Ndak boleh kalau sudah menyentuh benda. Makkeda okko isengnge ko spandek, lari lokko ro, de' cocok. Harus langsung dari langit. Itu dengan menggunakan wadah yang tidak pernah dipakai. Aja mo telli bakoro. Kantong plastik bawang na telli. Nappa tabukku bakoro e. Okkoni ro teppa kantong plastik e, manyameng toni palembang lokko botolo e. Nah, saya kasih begitu. Kalau Manado itu biasa palingan satu botol Aqua. Nasaba langsung, ya, pokok bakoro loppo. Tapassadia memang itu bakoro loppo lima, tapasijiji, okko coppo'na sengnge. Okko gi pala'na bolae, tataro yase tadang. Iya na bosi. Talani. Iya, nappa tadoangi. Assempajang sunnah hajja ki dua rakang. Iya, ko de' na gaga sadda, makanja ko matinro maneng ni anakta. De' na gaga suara. Atalani ko bakoro e. Makanja ko ki bakoro e doangi, pura pi doangi, nappa palembang lokko botolo e. Jadi, tadoangiwi aga baca Suratul Fatihah. Pammulanna iyaro Fatihah jolo, akka 70. Nappa Qul Huwallahu akka 70. Nappa Qul A'udzu Birabbil Falaq akka 70, Qul A'udzu Birabbin Nas akka 70. Ayat Kursi akka 70, nappa Qul Ya Ayyuhal Kafirun 70 kali, nappa itutu salawat. Iyanaro yaseng air Al-Quran. Namo tataro 5 taung, de' to na lumu-lumureng tu. Sampai 10 tahun itu tidak berubah. Dan dia bisa lebih bening daripada air Aqua. Iya metto ko okki botolo e lai doangi, lai ita-ita iya tu berubah. Berubah itu warnana dari kekuning-kuningan keruh menjadi bening. Makkomui doangi na berubah. Saya sering itu, hampir setiap tahun mendoakan itu. Yang paling banyak itu 1 tahun kemarin di Wamena. Nasaba usuroi jamaah, paka tadaki, nappa tadoangi. Oh, pada mapattima wae bosi, nappa natilo kamaraku. Lebih 100 botolo, nakku mate kali. Mancaji massuronga pante loppo dua, lo do maneng itamo koro malam anak kadera, wenre massuleka nappa udoangi koro. Itu hampir satu derum. Udoangi. Saya lihat itu air itu berubah. Jadi, karena saya nyalakan lampu, kemudian mendoakan dengan memperdengarkan suara lafaz Al-Quran. Berubah itu. Berubah warnanya dari keruh itu menjadi bening. Ya, ku pertama ko botol Aqua, na ipasideppe air Aqua, dia nisseng itu makkeda wae bosi. Itu. Kenapa? Karena memang itu air luar biasa. Dan itu kalau sudah berubah warnanya, itu sudah jadi obat. Namo tataro sitaung de' to na marigaga. Aga barakka'na? Iya ko engka tau de' gaga wijanna pura mallakai, pura mabbaine na de' gaga anakna, tasuro minung itu. Suruh minum. Jangan dipanaskan. Aja tanasui. Tapi carana inung itu maghrib dengan subuh. Selama 7 hari. Engka tau panrita makkeda jangan mulai hari Rabu. Paling tidak mulai hari Senin, Kamis atau Jumat. Ko pamulai inung. Jadi, namo tu sitongenna pamula mabbura, makanja to ko tania esso Sining, esso Kamis, esso Jumat. Karena kenapa? Saya pernah tanyakan ke ulama hikmah, magi na esso de' nabbura teko sa, Nabi Ayub itu kena penyakit di hari Rabu dan disembuhkan di hari Kamis. Jadi, eppa nabi esso Raba maneng nakenna ilasa. Engka isembuhkan hari Jumat, ada yang disembuhkan hari Kamis. Iyanaro nala dasar tafaul. Tau matotta riolo nala sennungengngi. Makkeda aja na iyaro monroi mabbura esso nonai. Makkiro. Padahal kan tidak ada janunya to. Nala sennungemmi. Iya, ko meki mabbura, makkeda makkeda tu, takko to malasa, nanto mina lo rumah sakit, muattani lo rumah sakit, araba. Aku to mati naku. Cuma ulama-ulama hikmah itu begitu, ada pengaturan-pengaturannya. Pada itu ke Jumat, kada kega bettu makanja ko Jumat, sibawa pura majjumat, makanja ladde. De' tu gaga mulai ko ile ko Jumat, wedding kamu tu mulai subuh siseng. Iyanatu apa ko engka botting ko Jumat, tette 11 bisa nana dodoi. Elo maka topa. Iya, rata-rata itu, apalagi ko pakai sanro-sanro te. Magai. Makanja ko macawe Jumat, nasaba noi malaikat rahmat untuk sholat Jumat. Purai majjuma tauwe matu, engka mopi malaika e de' narewa. Makanja tu iya tu. Makanya rata-rata orang pindah rumah baru itu sesudah sholat Jumat. Makkiro. Okkomi tu perhitunganna. Makana makanja, makanja, nonroimi malaika. Megami malaika, millau doangengngi. Kan makkiro. Nah, iya. Jadi, pada itu gaga tau lette bola baru mangaribi, engka gaga. De' gaga. Nonronna setangnge. Tette 5 massuni setangnge. Iya, melo i masiang, massuti setangnge. Itu gitu nunna. Jadi, makanya ulama kita itu dari dulu itu karena sudah tahu ilmu alam. Nisseng to itu perputaran waktu ya, makkeda, oh, iya ko wettunna no malaika e, tette seko e. Tengah benni to, pa isuroki moto massempajang tahajud. Melo i subuh, no si malaika e. Aja matinro koro, pura assara, aja matinro, nasaba mega laso ko tu. Oh, itu sudah diatur para ulama dan karena memang ada kaidahnya. Cuma idi demi ni rulle baca mana si pasi kenna-kenna mana ro. Tapi karena orang tua dulu itu ilmunya banyak, maega nonroi magguru, nagguru ini ilmu najinge, nagguru ini ilmu tasawuf, nagguru ini fikih. Sehingga dia bisa koneksikan. Pada mi dottoro'e, iya napura marru'ya, magguru ru'ya, nagguru to dottoro, nagguru to mappessa, tappa nissa ko nasai memi ru'ya iya. Iya ko dottoro anu nasai memi operasi ya. Iya ko anu ya nasai lesse mi ura'na memi pessa. Itu pada le, iya ko lesse ura'na, pessa bawani. Bettuanna tini lo ko pangessa, naparewa. Itu iya mi ko makkeda melo ibadah. Alengi dottoro. Itu. Iya mi ko atama, engkaga tau atama-tama lo dottoro. Degaga tau natamai setang, nappai tilo dottoro, tilo rumah sakit. De nissengi paling na sonti bilang mekko. Kada sonti mani aja nangaru. Engka mato dottoro na iyatu tau tama-tamange itu aku tilo ko paru ye. Paja ko setan, ikalamnya ko setange. Nah, kalau mi setan ko engka to tu setan mata yase ini di. Iyanatu ampai paru ya de na sembarang. Nangka paru ya tuli kajili-jili ai de. Iya, nasaba mage iyaro setangnge ka makoro. Ya ku yase tingkatanna na idi de. Ibacangnge ya kursi yolo ke lettu ya kursi na ya paru ya. Maka dari lalo maka apa lagi dai ko lancar de. Mati yase. Iya, iyanatu ampai Imam Malik ni tau ladde setan nasaba akkadua ina patamma korangnge sesso siwenni. Jadi, saya kembali. Makanya ini tadi, air hujan. Ya, bamoro tabacanya. Dan itu satu kali duduk. Dena cocok makkeda, gangkana jolo kudu alang. Bani pema pasti upaterrui. Dena cocok. Dan tidak boleh lebih dan tidak boleh kurang. Matanrang matotu. Iya ko dena berubah warnana, tuli malucca, istilahnya agak keruh, berarti suratul Fatihah yang kurang. Iya ko samanna engka roppona ilala, pi goccangi makko samanna engka roppona ilala, berarti ayat kursi itu yang kurang. Iya ko pada ko engka minyakna, berarti surah Al-Ikhlas itu kurang atau lebih. Nah, dena na cocok ipake tu ko engka kurang salah siddinna atau lebih. Makanya memang harus dihitung pas itu. Tidak boleh lebih dari 70. Maka gampang, tasbih banna tapake, aja nih yari pessa-pessa, Pak, madari lupa ke dipessa. Makanja ko engka tasbihta, talengi pembatas, maka dawo gangka ya 70, tabatasi nyokoro. Nappa tabacang. Nadapi siero bacang. Saya itu kemarin membacakan karena agak tenang. De umalessi baca ini. Saya itu baca mulai jam 1.30, hampir jam 2 malam, itu sampai imsak baru selesai. Iya. Karena saya baca betul-betul pelan-pelan membaca. Iyo pokok ibalai, sijammi lebbi cedde. Sijammi lebbi cedde ku ibalai. Apalagi waktu keluar dalam salam, keluar dalam salam, deh. Tapi mesti bersuara. Dena wedding engka suara tamaiwi. Makanya kemarin saya di Papua, tiap hari biasa ketawa mabuk, gora-gora. Jadi saya perhatikan, wenni aga na aman. Oh, ternyata kalau malam Jumat itu agak aman. Nah, itu. Jadi saya bacakan di malam Jumat. Itu sampai selesai. Tapi itu luar biasa. Ada beberapa jamaah itu menelpon, "Weh, terima kasih banyak, Ustaz. Luar biasa, karena itu penyakit kankernya itu bisa hilang." Cuma, iya ko pura tadoangi, sembarangmu tau minum itu, karena di bawah. Nigi-nigi taleng. Dan itu harus diminum selama 7 hari. Setiap sore dengan subuh berturut-turut, tidak boleh terputus. Iya ko tau degaga anaknya itu minungi, yalengi isyarat langsung itu. Ada jamaah saya ini yang dari Sorong. Jadi, degaga si anakna, belum diberikan keturunan. Suruh minum, saya doakan itu, kemudian suruh minum. 1 minggu itu saya pulang ke sini, baru dia menelpon. Maka engka isyaratna, Ustaz, suruh petunjuk, ambil anak begini, anak laki-laki, dia lihat itu narengi, rengi anak-anak orang Papua. Maka dekat suruh ni mala anak Papua na piarai. Wah, marejjing apa aku ya tiala. Kakak, ndak, suruh jamin saja. Jadi na jamin, alhamdulillah 1 minggu setelah itu istrinya hamil. Jadi itu isyarat langsung memang. Jadi makanya itu gurutta, iya ko minungi, de nadapi 7 esso tu nengka petunjuk. Iya ko muitai engka anak-anak aroane pole ko, sappa ko anak aroane mupiarai, aja na makkunrai anak aroane mupiara. Nappa yaleko keturunan. Iya ko mannippi ko napolei anak makkunrai, anak makkunrai mupiara. Kecuali mannippi ko hamil, kemudian hilang, berarti ditakdirkan memang tidak bisa punya keturunan. Jadi meto gaga totomu mappunnai wija-wija. Iya. Jadi itu anunya. Jadi itu suami istri minum kalau yang ini. Kemudian fadilahnya air ini, makanya biasa dulu taruh. Iya ko inungi selama 7 hari, itu Nabi mengatakan engkau akan terbebas dari penyakit sampai 1 tahun ke depan. Tapi itu ko inung itu, Pak, itu kalau kita buang air besar, itu kayak bau hangus. Karena itu memang membakar jin dalam tubuh. Iya. Jadi mabbau makku tuh, pappada iya tu anu pura itunu. Itu kalau keluar itu, kalau kita minum itu, dan nggak usah dipanaskan. Cukup sedikit, namo tasiteggo mi tinung setiap pagi dan sore. Itu luar biasa itu manfaatnya itu. Makanya saya, dan kan tinggal beberapa hari, ini ko dena nabosi sabarani. Ini ko bosi mopi. Iya, Fatimah memang ni, ini nak dongi. Aja natalengi ustaz e, mega masa berapa hari yang lalu menelpon, nasa ubawangi lao bolata. Iko na doangi, mepada rasa-rasa ki. Desa di desa sedding uyaki ustaz tu ya doangi. Iko bawang. Ada ke ustaz e si melo nadudungi. Kaka, iya ko de mulle doangi, alengi Pu Imang, Pu Imang kampung ya, makanya iko doangi cedde Pu Imang. Iya, sebenarnya ndak lama ji kalau kita bacakan gitu. Iya, cuma ko ibaca santai betul, nah itu. Iya. Jadi itu namanya air Al-Quran. Tataro ya ko engka takkibua tataro. Namo monro 10 taung de to nalumu-lumureng. Ada di rumah itu sudah 4 tahun lebih tuh. Saya cuma tes saja. Sedikit itu saya simpan 4 tahun. De nalumu-lumureng. Tuli makkomiro agak bening, tapi itu sedikit saya simpan. Biasa memang saya tidak habiskan betul. Karena biasa ke tau miloi saya tidak kasih. Karena memang untuk dipakai. Iya, ko nu cedde mi melo ya bere kecappu. Iya mpe upagguru ki, mappamulai bacana, tata caranya. Nasaba biasa wettukku makkuliah, biasa ubalu. Saya balu sampai 5 juta itu saya jualkan satu botol Aqua itu. Nasaba de metto nulle missengngi te makkeda wae bosi. Iya ko makkedai lambung, ya mana tu tala. Engka makkeda penyakit ma, ya mana tu tala. Biasa poda makkeda aja muwaja, aja tawaja, ko de nasau. Yang penting pitu gas tinung. Aja mo tawaja, tala mani jolo. Saya dulu kasih tahu begitu. Nah, cuma lama kelamaan saya ndak anu lagi karena saya ajarkan ke masyarakat. De terpakai karena itu ilmu ndak boleh, saya mengatakan ndak boleh sembunyikan. Sebenarnya kuncinya di situ, Pak. Rata-rata orang yang mengobati itu yang tahu atau ibaca, enggak. Termasuk kan ayat, doa ruqyah kan ada. Ketika Rasulullah diruqyah oleh malaikat Jibril tuh, namo de tala parruqyah sitongenna. Iya ku iya tu ya pala, nibaca ketellu. Iya ko de nassu jingnge, terbakar itu di dalam. De ni pagguru parruqyah, ada doanya itu. Ketika malaikat Jibril meruqyah Rasulullah tuh, kan pura ruqyah Nabitta. Ketika dia kena sihir. Makanya malaikat Jibril datang meruqyah, membaca doa itu tiga kali. Itu ada di Sunan Abu Daud itu. Iya ko parruqyah, na pagguru kiaro kan dia naruqyah. Nggak makin aneh itu, Pak. Cuma saya tidak bongkar, makanya matu parruqyah, na bongkar dia rahasia. Kan itu. Itu yang sering saya baca, Pak. Ketika matana saat tinggal leleku maderri matana maka saya baca tiga kali itu di air kemudian saya minum. Dan memang dikatakan di dalam riwayat bahwa siapa yang membaca doa ini yang dibacakan oleh Jibril kepada Rasulullah ketika Nabi kena santet, dia mengatakan Nabi kena santet. Makanya itu yang dibaca tiga kali. Malaikat Jibril yang bacakan itu. Makanya ketika memakai doa itu kita tawassulnya ke Rasulullah, baru tawassul ke Jibril. Bacakan Fatihah Nabi, bacakan Fatihah malaikat Jibril, baru sudah itu baca tiga kali. Itu dipakai. Oh, itu makanya ko de nassu jingnge, terbakar itu. Itu ada itu, Pak. Jadi cuma saya tidak bongkar. Saya kira cukup sekian. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, itu sempajangnge apa? Baca, kedo, itu baca, kedo, berarti gerakan. Kemudian paringerrang. Iya paringerrangnge natambai tau panrita cidi makkeda appejeppuang. Iya sappejeppuang, makkeda iya to massempajang yakini makkeda lettu. Itu, engkero. Iya niat ewe tellung rupa. Tellung rupa niat. Engka tu matu tau mappangewangi, jaji meloka pangolongangi, supaya aja tappangewang. Nomoro siddi, engka tau makkeda iya tu niat e de tona parellu ibaca. Iya to ko na bolae melo lao massempajang. Na iya to kan niati makkeda meka lao massempajang loro ko masigi e. Iya mula tu na masigi e langsung mano tabbere. Aja mubaca usolli. Kena tu pendapat makkoro. Biasa ki runtu tau makkoro kan. Ah, iya na tu napake. Cuma iya tau panrita e puadai makkoe alena pangulutta Imam Malik. Na iyaro alena pangulutta Imam Malik mancaji dasar i, makkada to majjenne memang okko bolae, nappa to lao masigi e. Elo? Jadi aja najjenne kenna masigi e, yala onro majjenne. Okkoki bolata majjenne. Itu majjenne memang na. Nappani ko to lao masigi e, laijagaiwi pakkitae, aja na to rikajili-jili. Ijagai toi timue, aja na mabbicara ko tania sikkiri, baca Quran. Jaji to cukup mi mallalang, to massikkiri. Ko to pura narona mannia, ako boleh makkeda meka lao masigi massempajang loro. Gitu. Ina to latu na masigi to kera dere bamani Allahu Akbar. Nasaba pura memang ni mappasisumpung istilahnya. Engka mola iyaro tapi dena pada-pada. Capu pelo na tellu patang okko saliwenna masigi na pertama. Langsung bani katabbere. Itu kira. Alena pangulutta Abu Hanifah, iyaro niae ku jenne. Mangka masalah matu apa? Iyanatu nengka pendapat makkeda, narekko purai ipake majjenne, purai ipake massempajang jenne'na sempajangnge, de nawedding ipake mangaji. Jadi, misalna majjenneki untuk massempajang mangaribi, na meloki mangaji, laoki majjenne, memang apa jenne sempajang tu na tajama. Iya, iya, Abu Hanifah nanya. Nappa nia ko puraki massempajang mangaribi, de nawedding ipake jenne'na sempajang mangaribi, massempajang issa. Namo de na batal, tette'i de nawedding ipake. Iya na puraki massempajang mangaribi, assuki massempajang majjenne, nappa massempajang issa. Iyana pendapat. Engka kamma matu paddakwah tangkalinga, makkeda iyaro jenne'e ciddimi wettu sempajang. De nawedding ipake massempajang loro jenne'na sempajang apa kasa? De nawedding ipake massempajang asara jenne'na sempajang loroe. De nawedding ipake massempajang issa jenne'na sempajang mangaribie. De nawedding ipake mangaji jenne'na sempajangnge. Makkutoparo pemeng de nawedding ipake massempajang jenne'na ngajiangengnge. Enaro pendapatna Abu Hanifah. Nasaba iyaro niatna wita menurut penjelasanna tau panritae, iyaro niatna Abu Hanifah ko melo massempajang, ina okke ha jenne'na. Na de to nawedding to majjenne ko de natama wettue. Nggih, iji tamapi wettu sempajangnge to majjenne. Salah ga Abu Hanifah? De na salah. Nasaba perlu itapahang. Iya Abu Hanifah, kenri monro, okkui Irak. Irak nonroi, onronna Saddam Hussein almarhum. Naiyaro Irak sibawa Madinah siabela ladde. Naiyaro wettunna Imam Malik, Imam Abu Hanifah, ulama pertama. Alena tau panrita pammula tu. Taung 80-na hijrah, najaji. Berarti 70 taung matena Nabitta. Nappa jaji. Jadi, makkeda kamaki Abu Hanifah siruntu Nabitta, Imam Malik siruntu Nabitta, Imam Syafi'i, Ahmad bin Hanbal, de, de siruntu Nabitta. Nasaba Abu Hanifah lagi tau panrita pammulang, 70 taung matena Nabitta, taung 80 hijrah. Nappa jaji. Okki Irak jaji. Na iyaro wettue depa gaga kitta haddese yoki pappada makkokkoe. Engka yaseng Sahih Bukhari, engka Sahih Muslim, engka Sunan Abu Daud, engka Sunan At-Tirmizi, depa gaga. Engka Al-Muwatta Malik, depa gaga. Depa gaga haddese yoki. Napala maneng mopi tauwe, engka mo tau moki haddese tapi yoki Madinah monro. Siabela ladde, na depa gaga kapala luttu. Oto depa gaga. Untae lagi marejji napake te nyarangnge. Iya jaji, iya ko engka pendapatna matu, de napada pendapatna tau panrita maddioloe, wedding jaji depa nalolongengngi hadesena. Makkiro. Tapahangi. Iya jokki ro monro, depa nalolongengngi hadesena. Nasaba Imam Malik mana tu tau panrita mazhab, moki kitta hadesa pammulang yang disebut dengan Al-Muwatta Malik. Iyana Al-Muwatta Malik kitab hadis pertama, Imam Malik moki. Iya dia membukukan hadis pertama. Kemudian, aja tu mappangewang okoro, tapi makkedani Imam Syafi'i, iya jenne'e, ciddi jenne, wedding ipake massempajang lima wettu. Lima wettu, majjenneki massempajang subuh. Natakko depa nabatal naloro, pake si. Sempajang loro, depa nabatal nassara, pake si massempajang assara. Mangaribi na depa nabatal sempajang, depa nabatal jenne, tayaro na pura majjenne sempajang subuh. Pake si massempajang mangaribi, iya ko demopa nabatal naissa, pake si massempajang issa. Narekko demopa nabatal na subuh si, aja na mupake, apa maksimal. Engka to makkeda tellumi. Tellumi wettu. Okkoni monro perbedaan pendapat. Kemudian, iyanna mua tayammengnge. Tayammengnge, de nawedding ipake dua sempajang. Sepakat massamaturu tau panrita pappikie, makkeda ciddimi wettu. Iyako mattayammengngi massempajang loro, batal tak batal, mesti mattayammengngi pemeng massempajang assara. Iyako jenne, napalaba tau panrita. Wedding dua sempajang, wedding tellu sempajang. Wedding tu ipake mangaji, wedding tu ipake massempajang. Siang penting pura ko majjenne. Makkiro. Jadi, okkoni tu na berbeda. Abu Hanifah na berbeda, nasaba de nalolongengngi hadis. Bahkan engka pendapat tau panrita pura ubaca, makkeda alena pangulutta Ahmad bin Hambal. Ahmad bin Hambal marepa jenne'na sempajang mangaribinna, 30 taunna. 30 taunna jenne'na sempajang mangaribinna napake massempajang subuh. Selama 30 tahun. Tabayangkan iyaro de natinro selama 30 tahun setiap malam. Iyanatu ampai alena pangulutta Ahmad bin Hambal ini tau dada setang. Apa akkeppai temma koranna siesso siwenni. Akkeppai temma koranna. Iya ko mangaji ko purai subuh temma na loro. Iya ko nabaca ko purai loro temma ina mangaribi. Iya ko purai mangaribi napatemmai sebelum matinro. Purai ro matu matinro moto massempajang tahajud napatemmai. Jadi, makkeda wedding ga, engka ro panrita mullei, ku yalengi kemudahan. Iya ku bangsana tame mangaji, nami patemma wedding satemma ko kudu Allahu ikan rusu. Itu, jadi, iya ko iya roya, engka narampe gurutta Kali Sidenreng almarhum, makkeda engka tau panrita ko Sengkang, pakkapala korang, ko sadia Sengkang, riolo mero, wettu namo pale na magguru gurutta Kali Sidenreng, magguru mopa ko Sengkang, makkeda nulle patemma korang yang kedua. Kedua mi napatemma korangnge siesso. Jaji, iyako mangajiwi ko purai subuh, temmai na loro. Purai loro na mangaji, temmai sebelum, ko moto ni mattahajud na temmai. Jaji, kedua temma koranna. Nah, yo widi ni ko ramalangi na temma ciceng. Namo iyaro pada tongi barung-barungi. Itu biasana, tapi itu syukurna tu mappatama Quranna. Kemudian, iyana Ahmad bin Hambal e, nasaba engka memang toha desa polo ko pangulutta Aisyah, makkeda iyaro Nabitta marepa jenne'na sempajang mangaribinna, napake massempajang subuh. Ah, iyana napake tau panritaewe, de nalolongengngi alena pangulutta Abu Hanifah, sehingga berbeda pendapatna sibawa tau panrita madimonri. Ah, makiro. Jadi, engka kamma matu pacarama tama ko kampotta makkeda, de tu nawedding ipake jenne'na sempajangnge mangaji, atakkaraki ko pendapatna na Abu Hanifah nabaca iye. Gitu. Teman, tessenni, de nattapangewang. Iyami ko de tissengi makkeda, wah, pendapat baru sih, padahal de na baru mettani, idi mi nappai lolongeng. Makiro. Jadi, makanja tu ko tapaham manengi makkeda, oh, engka memang pendapat makkoro. Ah, engka mi ko agamata yaseng jaddidul wudu, mappakabaru jenne. Kega yaseng mappakabaru jenne, de narusak jenne na to majjenne. Oh, iya, makanja. Makanja. Yalengngi cahaya iyatu tauwe pada cahayana uleng tipu. Iya matu ko sori monri iyana tu tau yaleng cahaya ko Puang Allah Taala. Materrang. Iya, materrang. Apa iyatu jenne nurun. Al wudu nurun. Iyatu jenne cahaya. Iyana tu nakkeda Nabitta iyatu bekas-bekas, yasengnge bekas. Iyaro nagessai jenne, mattappa matu ko sori monri. Iyatu iya ampai ko majjenne, ka ede atu na ukku mi bawang tellu lampa lau pakoe. Hah, Imam Syafi'i makkeda yang penting marica tellu lampa ulua. Namo de nokke, namo ko mi cakkongi pakoe. Purani bahas, wettunna bahas jenne to. Iya ku iya majjenne ina usapu manengi haulukku napawala doccilikku. Magi usapu ulukku, na iya ku iya makkeda haddesa ina melo ibaca ro makkeda, maccahaya matu iyaro purae nagessa jenne. Iya ko tellu lampami. Napadani atu milla-milla ni atu. Yo poko marica maneng hai, namapute maneng ro matu. Makkiro. Iyatu ampai ya lau sapu maneng haulukku makkeda, iyaro maccahaya pita maneng. Itu apa iko tellu lampami maccahaya, ai madodo. Iya, iyana tu ampai, sapu manengi. Ko to majjenne. Jadi, makkiro, paidana mi Allah. Tapi namo tellu lampa, ko Imam Syafi'i assani. Makkiro. Kemudian, niat e. Makkedaka onna engka mania ko memang ibolana. Engka to mania iya ko majjenne, iya ko Imam Syafi'i de nakalang. Iyana de namakanja tettommu, mupangoloi atimmu, mupakanjaki rappanna nyawamu, nappa ko mupallebba niat e, okko itu makanja ladde. Okko itu makanja ladde. Nasaba maga, genrupa ko patarone Imam Syafi'i. Engka nia at-talaffuz bi niyah. Lai palla-pallani niat. Palla-palla, bettuangenna, napakedo atimu. Iyanatu nengka baca usolli. Ya to? Tapi iyatu niat e tania sempajang. Tapahang ya? Tania sempajang niat. Apa isaliwenna kata dere nonroi? Iyanatu ampai niat e wedding mabbicara ogi. Apa tania sempajang? Tania sempajang. Maka kamaki ero niat sempajang tania. Isaliwenna nonroi. Apa iya sempajangnge kata bere pammulanna bere salettutui. Nah, sebelum kata bere itu mania, iyatu ampai wedding mabbicara ogi. Apa tania to sempajang. Nah, jaji iyako engka tau parotesi makkeda, maje nengka tu ibaca usolli, ajana, nanamoje tidi, tau biasa makkoto to. Maderri engka tau ko cakkaruddu nasaba meloka matinro. Mata nalao bawang na matinro, aja muappau-pau. Makkeda cakkaruddu kasa ini ka matinro, niatna iyaro. Malam yang kagulu engka to tau deaga na pau-pau lappa bawang mi mangerro. Begitu. Pada itu tau melo massempajang. Engka tu baca usolli farda sholati duhri, engka to, makkeda Allahu Akbar. Makkiro. Jaji aja na tappangewangi. Makkedani Imam Syafi'i, itu ampai Imam Syafi'i mega napake NU. Jadi, aga senna, Majelis Taklim Muslimat, Muslimat NU, napake iya. Yang namo isaliwenna iyaro, ko de tamelo idi mani bawang. Tapi engka kuncina ko iya matu, matu boleh kesimpulan. Makie, iya ko ibaca usolli fardu salati duhur. Ibaca ipalla-pallangi niat. Manyameng ri sesena tau nappai magguru. Eto? Apa marejji mappangolo? Marejji mappangolo. Pura piyaro nappa Allah. Iya ko ibacani Allah, ipateddeni pakkira-kira linoe, nipasisumpung alewe ri Puangnge, iya ko de nagaga ingerrang sangadinna Puangnge, paringerranna iya tu. Katabereni. Iya ko de tulle mola iyaro, engka makanja ladde. Menurut pendapatna tau panrita di ulama Syafi'i. Tega? Ipatamai niae okki lalenna katabbere. Ah, iya marejing-rejing. Jadi upakoli memang. Ipatamai niae okko ilalenna katabbere. Iya ko to makkeda Allah, okkoniro yattokang ati usolli farda salati duhri arba'a rakaatin mustaqbilal kiblati adaan ma'muman lillahi ta'ala akbar. Ipatamai. Kita coba gere. Allahu Akbar. Okki ritaro. Allah, okki ripatama. De naleppakangi lillah, atto ati mipake. Iya nitu ko de namajatta, malampe ladde ya ana. Allah. Malampe ladde nitu. Masalah nitu. Iya nampai makkedaka, iya di tau de namajatta, bateta mappangolo, appangoloki riolona katabbere. Tapi iya idi majattaena tapatamai niat ri lalenna lapas Allah, ri lalenna takbiratul ihram. Dua laleng. Idi menikah kami tola. Gitu. Pak, de je tu na cocok ukuratta yukurukang tauwe. Iyana ukuratta melo yukurukang tauwe tu maci susah itu. Gitu. Iya tu ampai imangnge ko to marimang, iya nangka tau matoa imonri. Aja na malampe, namo pakkapala korangngi 30 gesso, aja. Tania alewe tu yala pangadu. Makmungnge. Tania alewe, iyana natu nangka sahaba, kadegai nabitta, na alena mancaji imang, pakkapala korang apa ha? Itu mancaji imang, mattangangi massempajang, nangka anak denni terri. Terri anakna iyo na apa makmungnge we, makkunraie. Na tapi makkedai, apa makkedai, mannawa-nawa sipali ni roko, atinna makkeda usalai geje, sempajangnge patterri anakku e. Atau upatterrui. Napatterrui sempajanna. Pura mani massempajang, nalok tanai nabitta. Makkeda, "Ya Rasulullah, maga ko makkuiro? Ko mattangangnga massempajang, naterri anakku. Walagi anakku ro napaja terri atau upatterri sempajakku?" Tappa makkedani Nabitta, "Niga imang?" Tappa imangnge yakkutanang, "Niga imang?" Ollirang anero? Yollirang imangnge, nakkeda Nabitta. Natanai makkeda, "Maga sempajanna imangnge wettunna terri anakmu?" Nasa makkomoi. Tega perubahan. Nasa, de namaponco bacana, nasa de. Ipodanni imang. Iya ko imang ko makkuaro nangka anak terri, aja namalampe bacamu. Itu imangnge tu de nawedding alena nala ukurang. Iya nangka na tau matoa tenre-tenre uttuna makkua imonri. Aja napa masusseng itu. Nah, jadi penting, apalagi ko wiring laleng. Nah, jalan poros lo Juppandang, jalan poros Palopo, nangka kasi tau leppa massempajang loro. Idi imangnge aja namalampe ladde. Aja namalampe ladde nasaba magi engka tau maseka ko tu leppang. Aja iyo ko ilalang pesantren, na de tau maseka ko tu. Ko ilalang pesantren ko ni pameko baca sidi geso iko mani bawang. Iyanna mo narekko isaliwangi, aja. Itai keadaanna makmungnge. Nah, iyaro, iyanaritu imangnge pa alena sapiri. Pada mija tu sapiri oto e. Iyana engka tau matoa wetta murureng aja lalu lupa-lupa yo to mapaddiwetta tu. Makkiro. Jadi iya ko tau malolo anak-anak malolo manammu, bala ko mario tu ko mabbala ko. Itu jadi, iyana engka tau matoa ko tu ai. Tuli kagora-gora tu. Malessi ladde, mana malessi ladde. Pada mija ko toroko aja na tu tappetta-petta. Nasaba iya tu tau matoa e nappai kasi mewai alena, iyana pura mallokko muttuna maderri mangilu. Aja mua bala-bala, iyana tu, tapi engka to tu janna sempajang tatongka-tongkang. Makkeda Nabitta, iyana tu sempajang makko itu dega itu makninana, lailullungangi matu iyatu sempajanna ko sulumonri, nappai rimpaka lao ko rupanna. Itu passempajang. Iyana tu ampai mitau ladde ka ko tu tau tatongka-tongkang itu. Massempajang. Apa iya tau iya, engka meto makko, Allahu Akbar, sami Allahu Akbar. Bisa kada ku iya mage na baca. Apa sitaru-tarumi. Jadi, ini pentingnya. Kemudian, Rio kabe mania e. Jadi iya ku Imam Syafi'i, iya punya nak dua he. Tabaca usolli, de tabaca usolli, tapalla-pallami apa makie. Iyaro nia e tugasna atie. Atie punna tugas. Ya to? Jadi iya ko to ati mi nia e, napalaba tau panrita e. Tapi engka pakkutana, pakkutani. Di ulama Syafi'iyah, makkeda, nia e mitu pallaisengngi rupa-rupanna sempajang. Nia e. Mega tana iki. Aga bedana sempajang loro siba sempajang asara? To? Nia. Aga bedana sempajang sunat tahiyatul masjid siba sempajang sunat jenne? Na pada-padamu dua rakaat. Nia. Aga bedana ko imangi siba ko makmungi? Nia ini. Aga bedana ko wettunna siba tania wettunna? Sempajang loro ki tapi na asara mani tajamai. Nia ini to apa pada-pada patanrakangi. Iyana tu nakkeda Imam Syafi'i, iyana masalah-salah nia, masalah sempajang. Coba kali. Engka tu tau makkeda deni, Pak, deni pala-pala nia, mania bawang, ya ko demu pala-pala ni aga memang iyaro. Ko demu pala-pala. Maga iyaro nia. Mulle ga pakkalu makkeda massempajang, makkacoga ko imang sempajang loro jama, mulle ga. Jadi makkeda, iyana tu apa makkeda tau pandita. Iya ko mumannia ko, mubaca iya usolli laleng ati togi ha, mupalla-palla togi ha, mujeppuiwi. Makkeda dena natassala-sala. Iyami narekko demu mupalla-palla iyaro, bettuanganna de mupakkalu iyaro nia e pilalenna atimu ko ati de mupake, masalah-salah itu. To? Cuma kami tau panrita makkeda ya okko bolaku mannia. Ina deanna kalangi Imam Syafi'i, makkeda Imam Syafi'i. Iya sange nia, tatopi melo massempajang, apa iya ko bolae nia mi melo massempajang, tania nia sempajang. Tegere. Iya ko kui bolae nia mi melo massempajang. Iya ko kui masigi nia sempajang. Kan kita makkeda ko bolaku mannia, kan nia melo melo masigi itu. Nia mi melo lo massempajang, kegini monro nia sempajang. Makkeda iya ko tettono no makanja na lempuna tettonge, pangoloi atimu ri Puang Allah Taala, pakanjaki rampenna nyawamu, iya ko makanjani pappeneddimmu, pammulaini. Aja muterburu-buru, apa engka tu tau depa na makanja tettona nasolli. Itu kan. Makkiro. Iya ko iya, idi mani bawang, keke tatta. Nah, itu. Iya ni, nia he. Kemudian, selesai nia, doa iftitah. Iyaro doa iftitah e mega to rupanna. Pura lo baca-baca pi lalenna kitta'na Profesor Doktor Wahbah Zuhaili, 12 doa iftitah. 12. Siaga ditapala? Allahu Akbar kabira. Ini wajjahtu. Allahumma ba'id baini. Ah, iya. Iya tu ko ku Indonesia, masaworo narampe te makkeda iya ku Muhammadiyah, Allahumma ba'id baini. Eto? Iya ko NU, Allahu Akbar kabira. Eto? Makkuye. Engka tau panrita pura talitiwi, nataliti tongengngi nasaba 12 doa iftitah. 12 ibaca. Tapi ubasangi sunna mi ya. Sunna mi ya. Sunna ya doa iftitah, tania wajib. Ya ko de tabaca, de nabatal sempajangnge. Makurang mi apalanna. Eto? Ka iya tu pahalae okki bacae monro. Pahalae okki bacae, iya ko malampe ibacata, maegai kapalatta tu. Apa iya tu baca Korangnge, siddi mi lapala tabaca laleng sempajang, 150 palanna. Iya namo tu makkedani Yasin, Allahu Akbar. Akkana, to? Tapi tau patu kunrunna ko iya mitu bana baca. Ije, apalani? Paringngerangnge lari lokki akhlak e. Lari lokki ampewe. Iya ko makanja i paringngeranna te ko massempajangngi, makanja tu ampena. Makanja. Iya ko makurangi paringngeranna, bacana mi malampe, apalanna mi maega. Sisalani ya. Apa iya je sempajangnge, Pak Bu, tania makkasiwiang baru. Makkeda kammaki Nabitta manenna engka sempajang de. Nabi Isa mopa naisuro massempajang. Nabi Adam massempajang. Nabi Musa, Nabi Zakaria, Nabi Yahya, Nabi Ibrahim massempajang maneng. Maryam massempajang, indo'na Nabi Isa. Massempajang tu. Jaji aja takkeda sempajangnge Nabitta manenna engka sempajang de. Ina sininna Nabi engka maneng sempajang. Makanya Nabi Zakaria kan massempajang. Wa huwa qaimun yusalli fil mihrab. Kan ayat to? Pakai pelak Quran. Nah, pelak apa? Wa huwa qaimun yusalli fil mihrab. Tettongngi massempajang ri lalenna mihrabna. Jadi massempajang Nabi Isa, napau to makkeda saya diutus untuk, nautus ka Puang Allah Taala untuk massompa ri Puakku, mattumali ri indoku, tettong massempajangngi, mapparentangi sekkae. Nabi Isa massempajang. Jadi itu sempajangnge tania pakkasiwiang baru. Engka kamma tau makkeda pole mani mammeraja Nabitta nengka sempajang de. Na okko mopi Madinah, okko mopi Makkah, yala Nabitta, naipallaleng lao Madinah, leppang memang massempajang. Leppang memang massempajang, leppang okko Baitallahmi, Betlehem, massempajang toi. Leppang okko Bukit Tursina, massempajang toi. Okki Madinah, massempajang toi. Massempajang toi wettunna sibawa sininna Nabi, nappa menre okko langi mammulangi. Jadi engka memang nassempajang. Jaji aja takkeda sempajangnge pakkasiwiang baru de. Sininna Nabi nautusui Puang Allah Taala kemana perintah sempajang. Termasuk Nabitta, engka sholat khusus. Menurut passajarah, ahli risalah istilahnya. Tau panrita passajarah makkedai, iyaro tettongnge, roko'e, suju'e, i'tidal'e, duduk tawarru'e, okkomi malaeka'e nala Nabitta. Okkomi malaeka'e. Kega yaseng wettunna ipammeraja, okki langi pammulangnge siruntu'i Nabi Adam, naitai malaeka'e koro tettong maringngerang makkasiwiang lao ri Puang Allah Taala. Iyanaro nattokang ati Nabitta nacinnai ladde. Apa sitattong-tattonnami makkasiwiang. Okko langi maduae roko tosi. Siroko-rokona mappammulai pancajinna malaeka'e, de nengka nappettu roko massompa makkasiwiang lao ri Puangnge, okki lalenna rokona maringngerang. Banna makkotoparo Nabi Adam petto, Nabi yase'na ro Nabi Adam roko massompa lao ri Puangnge. Ah, iyana pitu langi tu, pitu to tu garaka sempajang. Itu, passajarana rampe iya. Iyana tu nakkeda, iya nangka tau massempajang nakurang ciddi. De nasatu, apa de natembusi langit ketujuh. Iya ko sempajang tu ta'budiyah. Mesti ittiba ala Rasul, mesti ittibaki. De na cocok iya tipake iya tu makkeda ciceng cukup, ciceng cenga na jaji sempajakku. Tania sempajang iya tu appejeppuang iya asenna. Iyana tu biasa nappatarekaka tauwe, makkeda sempajakku cukup cenga selesai. Tania appejeppuang iya asenna iya tu. Iya ko sempajang mesti mutattongang. Apa iya ko de mulle tattongnge isyarat, bettuanganna tudakko, tudakko dolo to, liuko. Na iya tau liu itu massempajang roko mato. To massempajang itu peneddinna ni napa roko. Peneddinna ni, iya ko tudangi makko roko kito, roko suju mato, tapi iya ko liu ni tauwe, kadena na roko, ulunna mani, peneddinna mani. Jaji namo liu tai massempajang tu roko matoi. Peneddinna mi napa roko, taniana alena. Nasaba watakkalewe ni de nullei. Iya batengnge nulle mopa. Nah, na iya tu kegaena biasa sempajang. Engka baca, engka kedo, engka paringerrang. Siengkappi iya telluewe. Apa iya nengka kurang ciddi masalah itu. Taddengi paringerrangnge, baca mi bawang to makkedani to massikkiri, na sikkiri ta bagi dua. Engka sikkiri'na atie paringerrang asenna. Iya ko sikkiri'na lillae, baca asenna. Itu, gerakan. Sujud roko. Jaji tellu pa. Engka kamma tau mabbaca mi bawang, nasa bacana mi bawang, aja na uroko, de nasempajang itu masikiri. Iya ko engka tau makkeda maringerra mabbawa iya de to gau baca, tapakkoro mi itu. Jadi ko engka tau makkeda de gau baca, iya de gau maringerra, yang penting roko ka sujud ka, ai tau bergerak badan itu. Tau olahraga mi. Itu. Jaji iya nasempajangi, pasuku-suku maneng pa tu. Nappa ni natoro Nabitta. Natoro makkeda iya ko tettoko, pangoloko Ka'bah, ko tettong, buangi ka takbere mammulang, yasengi ka takbiratul ihram, bukan takbiratul ula. Tania ka takbere pammula, tapi takbiratul ihram. Magi niaseng takbiratul ihram, nasaba harangi ngerra sininna sewwa-sewwa, sangadinna Puang Allah Ta'ala. Jaji iya ko pura muita, de pakira-kira linota ko tu ka takbere, iyana tiasa sisumpung. Iya mi ko de nengka nata de pakira-kira linota, wai bahaya. Tapahangi? Sederhananya begini. Yasengnge maringerrang, narekko de na to maringerrang. Tapahangi? Yasengnge maringerrang, narekko de na to maringerrang. Bettuanna, iya ko tingerrangi Puang Allah Ta'ala, de na mungkin engka tingerrang salainna. Tapi iya ko tingerrangi salainna Puang Allah Ta'ala, pasti teddengi paringerrang lao ko Puang Allah Ta'ala. Tates ni gare. Engka tu tau makkeda massempajang, wingerrang sepedaku, wingerrang matumpung, tau kapau-pau ni itu. De na mungkin masih di atas sibawa Puangnge, tengngerrangi gare Puang Allah Ta'ala. Pakanjaki paringerratta, engka tu tau makkeda, iko ji carana ingerrang na de nengka nita, na de ji nakkeda Puang Allah Ta'ala ita ka, makkeda ingerrang ka. Maka to tu lagi surongi lagi mena pigau. Maka tega tau nasabbi ko carana ingerrang de nengka muita. Iya ko meko nawa-nawai, parellu memang papura pi muita. Lengi tu paringerrang, lengi nawa-nawa. Iya ko nawa-nawa makkalu ni makko kapang, makko kapang, makko kapang. Iyana tu ampai natteanna dita ko to massempajang itu tu matae. Natteangi makkapejjeng. Apa iya ko to makkapejjeng nengka mabbinta-binta lari mariri makkeda nulle iyana Puangnge. Engka si mupa mapute nasaba malaeka nakapangi. Iyana tu tau pusa. Natteangi tu makkapejjeng, walaupun nanti di dalam ilmu hikmah dibahas. Biasa waggurui. Makkeda iya ko pole lalengi namassu mariri, lari menre, malaeka itu. Iyana tu ko engka tau mappesabbi natutui matanna, nappejeppui, makkeda tega munennu, malaeka lalenna ga malaeka e mola. Iya tu napake, tapi dewa paggurung ero. Dewa paggurung ero. Aja tapake, iyana tu ampai natteanna Nabitta makkapejjengi. Paero to makkapejjeng maderri engka mupa. Purani makkoi buka mata, makkapejjengi makkoi. Mupa ini ero matu, engka tu mapute mupa. Mabbita-bita pada gagal lagi. Iyanaro naseng, nulle malaeka nanya. Amu basi cide nasira kapang. Dena nasempajang, iyaro dena wedding. Yang penting dena wedding tutu mata. Engka to tau biasa tannega naseng peko pe Pak Ustaz. Apa nih? Apa nih kapang? Hah? Oh, 2 menit. Apa iyaro jangnge monri minta te 10. Maki. Jadi, makanya makkeda Nabitta, "An ta'budallah ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu, fa innahu yaraka." An ta'budallah, kasiwiangiwi Puangmu. Kan? Makkeda, "An ta'budallah, kasiwiangi Puangmu. Ka'annaka tarahu, senrawe-rawe, sikira-kira, atau muajeppuiwi." Tarahu, muita. Jaji kasiwiangi Puangmu, pada ko muitai. Fa in lam takun tarahu, narekko de mulle muitai, fa innahu yaraka, iya ki bawanno makkeda iya Puangku naitaka. Kega meta pake. Yakiki makkeda muitai Puangku, atau yakiki makkeda naitaka? Ah, iya ko yakini makkeda naitaka, iya kibani pada ko engka kamera CCTV. Iya ko kata bereki naitaka Puang Allah Ta'ala, naitaka roko, naitaka sujud, iya tu menyameng. Ri sesena tau de na matanre makamnya. Iya di ammengnge bangsa naku ya, iya banna tapake. Naitaka Puang Allah Ta'ala tato, naitaka mangolo memang sampai Allahu Akbar. Naitaka katabe, naitaka roko, naitaka sujud. Pada ko engka tau tudang, pada ko makkeda naitaka Puangnge, naitaka roko, iya tu menyameng. De na marejjing. Iya natu narekko iya tu menre tu marejjing tu. Allahu Akbar. Wah, maderri tu naulangi memang. Allahu Akbar. Mabbaca Fatihah ni teh, naulangi ngopi. Allah. Iya natu paganggu-ganggu. Maega iya tu maega. Attarega aja semakko tu pammulangi. Apa de na melo, ko de na sisumpu siseng. Iya to na sisumpuna Allahu Akbar. Wai, manyamani nasedding. Iya tu marejjing dipake iya tu. Jadi, iya ko kero makkeda naitaka, iyana tu magampang. Jaji, engka memang to tu tau mulle pake iya tu makkeda pada ko nitai Puanna. Nasaba Nabitta mato makkeda, "An ta'budallah ka'annaka tarahu." Kasiwiangiwi Puammu pada ko muitai. Engka tau mulle dapi iya, iyanaro pammula. Tapi iya ko de tu le dapi iyaro, makkeda Nabitta, "Fa innahu yaraka," iya ki banno makkeda naitaka. De naga cau gampang iya tu. Iya, iyana tu magampang. Naitaka roko, naitaka sujud. Ah. Jadi iya tu yasengnge takwa, de na toli maringerrang tauwe. Paham ya? Jadi yasengnge takwa, de na toli maringerrang. Nasaba yasengnge paringerrang massu muttama. Tapi yasengnge takwa merasa diawasi oleh Allah. Nah, iyana riaseng takwa. Toli marasa laita ku Puang Allah Ta'ala, lai kontrol, itulah takwa. Jaji mitau tassala, nasaba naisseng makkeda tuli engka mitaka. Iya. Jadi idi mania. Iyaro nak nia e, ko de tapalai usolli, akkarabanni. Wakkattai massempajang loro, patanrakang makkaccio ko imangnge karena Puang Allah Ta'ala, Allahu Akbar. Iyami ko tania wettunna pakeki qadaan ko mabbasara e, ko maki mabbicara ogi, wakkattai massempajang loro. Hukumni assara ujami patanraka karena Puang Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Apa biasa tu engka tau terlambat. Terlambat. Mangoto ibaratna maccio ko tauwe. Na de nalepa sapiri massempajang. Melo lepa cadi dinna makalele atina sedding. Senna lettu bolana pas assara. Pekkoni. Assempajang loro jolo. Tapi akkadani qadaan, saba taniana wettunna. Usolli farda salati duhri arba'a rakaatin mustaqbilal qiblati qadaan lillahi ta'ala. Aja takkada adaan. Iya ko adaan wettunna, iya ko qadaan tania wettunna. Maka de tu matu malaika, assarani tania naloro, makkada adaan. Ya, itu. Iya ko de tissa mabbasara, bicara gini, wakkate massempajang loro patanrakang hukumni assara ujami karena Puang Allah Ta'ala, Allahu Akbar. Itu. Jadi magampang pa iyaro. Apa iya tu ka nia e tania sempajang, isaliwanna minonroi. Tapi okkomi nia e monro taggattu sininna ibadah. Apa makkeda Nabitta, "Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa." Tungka-tungka amalae engkapi nasibawai nia, majeppu tungka-tungka amalae ilolongengngi sesuai aga yakattai. Ah, tapi penutup ya. Sininna jama-jamang agamae melo e tajama, pasisumpu manengngi ko nia. Nia e mitu nonroina ibadah dunia atau ibadah akhirat. Magi di tau linoe nangka le, magi di tau ogi e nangka lego-legota. Engka lego-legona pole to? Aga gunana lego-legoe? Onroang mappalempu nia. Iya ko to melo nasalai bola to massu na pole pintue to tuda joko lego-legoe cinampa. Pakanjaki rampenna nyawae, nipakanjaki abbujuna atie, naibaca doa perjalanan, nappa ipangolo. Maka degaga wakkattai ko sangadinna sappa irurennummu, pancaji iya jama-jamakku jama-jamang, oh makkiappalang suri munri. Jokani. Magampang mo to. Iya ko engka pangojek, pangojek, paddara, paggalung, ko kuro pakanjaki niatta. Iya ko makkeda meka lo mangojek, bijang kemajara cicilan motor, gangka mau bangi tu cicilan itu dinaurusu. Tapi iya ko engka to melo joka makkeda meka sapparangi dale halala keluargaku, mangka magi-magi kasi nangka wedding nangka towi nangka to pako ko agamae. Itulah orang mengajar dunia, tapi dia mendapatkan akhirat. Sahabat ini menjawab, napa makkeda Nabitta, "Aku baru saja didatangi malaikat Jibril." Kada silalona engka malaikat Jibril poleika. Membawa satu obat, mengajar, bukan membawa, mengajarkan kepadaku satu obat. Siapa yang berobat dengan obat ini dan tidak sembuh, namo pake mabbura na de nasawe, namo dottoro itu de to naburai. Itu jadi makanya Nabitta, saya diajarkan oleh malaikat Jibril itu dengan air Al-Quran. Yakni air hujan di bulan Naisan. Ya, sengnge Naisan itu April. Nah, ini bulan April. Cuma air ini diambil, ipattima langsung. Iya kene okku icappa na sengnge manyama cinampa na maega. De na cocok. Ndak boleh kalau sudah menyentuh benda. Makkeda okko isengnge ko spandek lari lokoro, de na cocok. Harus langsung dari langit. Itu dengan menggunakan wadah yang tidak pernah dipakai. Aja mo telli bakoro. Kantong plastik bawang na telli. Nappa tabukku bakoro e. Okkoni ro teppa kantong plastik e, manyameng toni palembang lokko botolo e. Nah, saya kasih begitu. Kalau Manado itu biasa palingan satu botol Aqua. Nasaba langsung ya pokok bakoro loppo. Tapassadia memang itu bakoro loppo lima, tapasijiji okko coppo'na sengnge. Okko gi pala'na bolae, tataro yase tadang. Iya na bosi. Talani. Iya, nappa tadoangi. Assempajang sunna hajjaki dua rakang. Iya, ko de na gaga sadda makanja ko matinro manenni anakta. De na gaga suara. Atalani ko bakoro e, makanja ko ki bakoro e doangi, pura pi doangi nappa palembang lokko botolo e. Jadi, tadoangiwi aga baca Suratul Fatihah. Pammulanna iyaro Fatihah jolo, akka 70. Nappa Qul Huwallahu akka 70. Nappa Qul A'udzu Birabbil Falaq akka 70, Qul A'udzu Birabbin Nas akka 70. Ayat Kursi akka 70, nappa Qul Ya Ayyuhal Kafirun 70 kali, nappa itutu salawat. Iyanaro yaseng air Al-Quran. Namo tataro 5 taung, de to na lumu-lumureng tu. Sampai 10 tahun itu tidak berubah. Dan dia bisa lebih bening daripada air Aqua. Iya metto ko okki botolo e lai doangi, lai ita-ita iya tu berubah. Berubah itu warnana dari kekuning-kuningan keruh menjadi bening. Makkomui doangi na berubah. Saya sering itu, hampir setiap tahun mendoakan itu. Yang paling banyak itu 1 tahun kemarin di Wamena. Nasaba usuroi jamaah, paka tadaki, nappa tadoangi. Oh, pada mapattima wae bosi, nappa natilo kamaraku. Lebih 100 botolo, nakku mate kali. Mancaji massuronga pante loppo dua, lo do maneng itamo koro malam anak kadera, wenre massulekka nappa udoangi koro. Itu hampir satu derum. Udoangi. Saya lihat itu air itu berubah. Karena saya nyalakan lampu, kemudian mendoakan dengan memperdengarkan suara lafaz Al-Quran. Berubah itu. Berubah warnanya dari keruh itu menjadi bening. Ya, ku pertama ku botol Aqua, na ipasideppe air Aqua, de' nissengngi te makkeda wae bosi. Itu. Kenapa? Karena memang itu air luar biasa. Dan itu kalau sudah berubah warnanya, itu sudah jadi obat. Namo tataro sitaung de' tona marigaga. Aga barakka'na? Iya ko engka tau de' gaga wijanna pura mallakkai, pura mabbaine na de' gaga ana'na, tasuro minung iya. Suruh minum. Jangan dipanaskan. Aja tanasui. Tapi carana yinung itu maghrib dengan subuh. Selama 7 hari. Engka tau panrita makkeda jangan mulai hari Rabu. Paling tidak mulai hari Senin, Kamis atau Jumat. Ko pammula yinung. Jadi, namo tu sitongenna pammula mabbura, makanja to ko tania esso Sining, esso Kamis, esso Jumat. Karena kenapa? Saya pernah tanyakan ke ulama hikmah, magi na esso de' nabbura te ko esso Rabai? Makkeda Nabi Ayub itu kena penyakit di hari Rabu dan disembuhkan di hari Kamis. Jadi, eppa nabi esso Raba maneng nakenna ilasa. Engka isembuhkan hari Jumat, ada yang disembuhkan hari Kamis. Iyanaro nala dasar tafaul. Tau matotta riolo nala sennuangengngi. Makkeda aja na iyaro monroi mabbura, esso nonroi malasa nabie. Gitu. Makkiro. Padahal kan tidak ada janunya to, nala sennuangengngi. Iya, ko meki mabbura, makkeda-makkeda tua, takut to malasa, nanti mina lo rumah sakit, muattengi lo rumah sakit, araba, aku to mati, naku bajai. Ndak mesti gitu. Cuma ulama-ulama hikmah itu begitu, ada pengaturan-pengaturannya. Pada itu ko Juma'i, kada kega bettu makanja ko Juma'i. Iya, ko macawe Juma'i, sibawa pura majjumata, makanja lada. De' tu gaga mulai ko ele ko Juma'i, wedding kamu tu mulai subuh siseng. Iyanatu ampai ko engka botting ko Juma'i, tette 11 dia tu napakkali, ustaz e nana dodoi. Elo makkatopa. Iya, rata-rata itu, apalagi ko pake sanro-sanro te. Magai. Makanja ko macawe Juma'i, nasaba noi malaikat rahmat untuk sholat Jumat. Purai majjuma tauwe matu, engka mopi malaika e de' narewa. Makanja tu iya tu. Makanya rata-rata orang pindah rumah baru itu sesudah sholat Jumat. Makkiro. Hukum itu perhitunganna. Makana makanja, makanja, nonroi mi malaika. Mega mi malaika, millau doangengngi. Kan makkiro. Nah, iya. Jadi, pada itu gaga tau lette bola baru mangaribi, engka ga? De' gaga. Nonronna setangnge. Tette 5 massuni setangnge. Iya, melo i masiang, massuti setangnge. Itu kuitu nunna. Jadi, makanya ulama kita itu dari dulu itu karena sudah tahu ilmu alam. Nissa to itu perputaran waktu ya, makkeda, oh, iya ko wettunna no malaika e, tette seko e. Tengah benni to, pai suroki moto massempajang tahajud. Melo i subuh, no si malaika e. Aja matinro koro, pura sara, aja matinro, nasaba mega laso ko tu. Itu sudah diatur para ulama dan karena memang ada kaidahnya. Cuma idi demi ni rulle baca mana si pasi kenna-kenna mana ro. Tapi karena orang tua dulu itu ilmunya banyak, maega nonroi magguru, nagguru ini ilmu najinge, nagguru ini ilmu tasawuf, nagguru ini fikih. Sehingga dia bisa koneksikan. Pada mi dottoro e, iya napura marru'ya, magguru ru'ya, nagguru to dottoro, nagguru to mappessa, tanpa nissa ko nasai memi ru'ya iya. Iya ko dottoro anu nasai memi operasi ya. Iya ko anu ya nasai lesse mi ura'na memi passa. Itu padahal iya ko lesse ura'na, passa bawani. Bettuanna tini lo ko pangassa. Naparewa. Itu iya mi ko makkeda melo ibadah. Alengi dottoro. Itu. Iya mi ko atama engkaga tau atama-tama lo dottoro. Degaga tau natamai setang, nappai tilo dottoro, tilo rumah sakit. De nisseng, paling na sonti, bilang mekko. Kada sonti mani aja nangaru. Engka mato dottoro, na iyatu tau tama-tamange, itu aku tilo ko paru, ye, paja, ko setan, ikalamnya ko setange. Nah, kalau mi setan, ko engka tau tu setan, mata yase ini di. Iyanatu ampai paru ya de na sembarang. Nangka paru ya tuli kajili-jili ai de. Iya, nasaba mage iyaro setangnge ka makkoro. Ya ku yase tingkatanna na idi de. Ibacangnge ya kursi yolo ke lettu ya kursi na ya paru ya. Maka dari lalo maka apa lagi dai ku lancar de. Mage yase. Iya, iyanatu ampai Imam Malik ni tau ladde setan nasaba akkadua ina patamma korangi sesu siwenni. Jadi, saya kembali. Makanya ini tadi, air hujan. Ya, bamoro tabacang ya. Dan itu satu kali duduk. Dena cocok makkeda, gangkana jolo kudu alang. Bani pema pasti upaterrui. Dena cocok. Dan tidak boleh lebih dan tidak boleh kurang. Matanrang matotu. Iya ko dena berubah warnana, tuli malucca, istilahnya agak keruh, berarti suratul Fatihah yang kurang. Iya ko samanna engka roppona ilala, pi goccangi makko samanna engka roppona ilala, berarti ayat kursi itu yang kurang. Iya ko pada ko engka minyakna, berarti surah Al-Ikhlas itu kurang atau lebih. Nah, dena na cocok ipake tu ko engka kurang salah siddinna atau lebih. Makanya memang harus dihitung pas itu. Tidak boleh lebih dari 70. Maka gampang, tasbih banna tapake, aja na yari pessa-pessa, Pak, maderri lupa ke dipessa. Makanja ko engka tasbihta, talengi pembatas, makkada, oh, gangka ya 70, tabatasi nyokoro. Nappa tabacang. Nadapi siero bacang. Saya itu kemarin membacakan karena agak tenang. De umalessi baca. Saya itu baca mulai jam 1.30, hampir jam 2 malam, itu sampai imsak baru selesai. Iya. Karena saya baca betul-betul pelan-pelan membaca. Iyo pokok ibalai, sijammi lebbi cedde. Sijammi lebbi cedde ku ibalai. Apalagi waktu keluar dalam salam ini, dalam keluar dalam salam ini, dalam deh. Tapi mesti bersuara. De nawedding engka suara tamaiwi. Makanya kemarin saya di Papua, tiap maderri biasa ketawa mabuk, agora-gora. Jadi saya perhatikan, wenni aga na aman. Oh, ternyata kalau malam Jumat itu agak aman. Nah, itu. Jadi saya bacakan di malam Jumat. Itu sampai selesai. Tapi itu luar biasa. Ada beberapa jamaah itu menelpon, "Weh, terima kasih banyak, Ustaz. Luar biasa, karena itu penyakit kankernya itu bisa hilang." Cuma, iya ko pura tadoangi, sembarang mo tau minum itu, karena di bawah. Nigi-nigi taleng. Dan itu harus diminum selama 7 hari. Setiap sore dengan subuh berturut-turut, tidak boleh terputus. Iya ko tau degaga anakna itu minungi, yalengi isyarat langsung itu. Ada jamaah saya ini yang dari Sorong. Jadi, degaga si anakna, belum diberikan keturunan. Suruh minum, saya doakan itu, kemudian suruh minum. 1 minggu itu saya pulang ke sini, baru dia menelpon. Makkada engka isyaratna, Ustaz, suruh petunjuk, ambil anak begini, anak laki-laki, dia lihat itu narengi, rengi anak-anak orang Papua. Makkada ka suroni mala anak Papua napiarai. Wah, marejjing apa aku ya tiala. Kakak, ndak, suruh jamin saja. Jadi najamin. Alhamdulillah, 1 minggu setelah itu istrinya hamil. Jadi itu isyarat langsung memang. Jadi makkada metto gurutta, iya ko minungi, de nadapi 7 tu nengka petunjuk. Iya ko muitai engka anak-anak aroane pole ko, sappa ko anak aroane mupiarai, aja na makkunrai, anak aroane mupiara. Nappa yaleko keturunan. Iya ko mannippi ko napolei anak makkunrai, anak makkunrai mupiara. Kecuali mannippi ko hamil, kemudian hilang, berarti ditakdirkan memang tidak bisa punya keturunan. Jadi metto gaga totomu mappunnai wija-wija. Iya. Jadi itu anunya. Jadi itu suami istri minum kalau yang ini. Kemudian fadilahnya air ini, makanya biasa dulu taruh. Iya ko inungi selama 7 hari, itu Nabi mengatakan engkau akan terbebas dari penyakit sampai 1 tahun ke depan. Tapi itu ko inung itu, Pak, itu kalau kita buang air besar, itu kayak bau hangus. Karena itu memang membakar jin dalam tubuh. Iya. Jadi mabbau makku tu, pappada iya tu anu pura itunu. Itu kalau keluar itu, kalau kita minum itu, dan ndak usah dipanaskan. Cukup sedikit, namo tasiteggo mi tinung setiap pagi dan sore. Itu luar biasa itu manfaatnya itu. Makanya saya, dan kan tinggal beberapa hal, ini ko dena nabosi sabar nih. Ini ko bosi mopi. Iya, Fatimah memang nih, ini nak dongi. Aja nataling ustaz, mega masa berapa hari yang lalu menelpon, nasa ubawangi lah bolata nah. Iko nak dongi, me pada rasa-rasa ki. Desa di desa sesa di nguyaki ustaz tu ya dongi. Iko bawang. Ada ke ustaz si melo na dudungi. Kakak ya ko de mulle dongi, lagi pui mangu pui makampung ya makanya iko dongi cede pui mang. Iya, sebenarnya ndak lama ji kalau kita bacakan gitu. Iya, cuma kau baca santai betul, nah itu. Iya. Jadi itu namanya air Al-Quran. Tataro ya kong kataki buat tataro. Namo monro 10 tau de tona lumu-lumureng. Ada di rumah itu sudah 4 tahun lebih itu. Saya cuma tes saja. Sedikit itu saya simpan 4 tahun. Dena lumu-lumureng. Tuh lima komiro agak bening tapi itu sedikit saya simpan. Biasa memang saya tidak habiskan betul karena biasa ketemu miloi saya tidak kasih. Karena memang untuk dipakai. Iya ko nu cedde mi melo ya bere kecappu. Iya mpe upak guru ki, mappamulai bacana, tata caranya. Nasaba biasa wettukku makkuliah biasa ubalu. Saya balu sampai 5 juta itu saya jualkan satu botol Aqua itu. Nasaba de metto nulle missengngi te makkeda wae bosi. Iya ko makkedai lambung, ya mana tu tala? Kan makkeda penyakit ma, ya mana tu tala? Biasa poda makkeda aja muwaja, aja tawaja, ko de nasau. Yang penting itu gas tinung. Aja mau tawaja, tala mani jolo. Saya sudah dulu kasih tahu begitu. Nah, cuma lama kelamaan saya ndak anu lagi karena saya ajarkan ke masyarakat. De, terpakai karena itu ilmu ndak boleh di, saya mengatakan ndak boleh disembunyikan. Sebenarnya kuncinya di situ, Pak. Rata-rata orang yang mengobati itu yang tahu atau ibaca, enggak. Termasuk kan ayat, doa ruqyah kan ada. Ketika Rasulullah diruqyah oleh malaikat Jibril tuh, namo de tala paruqyah sitonganna. Iya ku iya tu ya pala, nibaca ketellu. Iya ko de nassu jingnge, terbakar itu di dalam. De mi na Pak Guru, Pak Ruqyah, ada doanya itu. Ketika malaikat Jibril meruqyah Rasulullah tuh, kan pura ruqyah Nabitta. Ketika dia kena sihir. Makanya malaikat Jibril datang meruqyah, membaca doa itu tiga kali. Itu ada di Sunan Abu Daud itu. Iya ko paru'ya, napagguru ki ero kan de' naru'ya. Nggak makin. Aneh itu, Pak. Cuma saya tidak bongkar, makanya matu paru'ya, we, nabongkar dia rahasia. Kan itu. Itu yang sering saya baca, Bapak. Ketika matana, saya tinggal lele, maderri matana, maka saya baca tiga kali itu di air, kemudian saya minum. Dan memang dikatakan di dalam riwayat bahwa siapa yang membaca doa ini yang dibacakan oleh Jibril kepada Rasulullah ketika Nabi kena santet, dia mengatakan Nabi kena santet. Makanya itu yang dibaca tiga kali. Malaikat Jibril yang bacakan itu. Makanya ketika memakai doa itu kita tawassulnya ke Rasulullah, baru tawassul ke Jibril. Bacakan Fatihah Nabi, bacakan Fatihah malaikat Jibril, baru sudah itu baca tiga kali. Itu dipakai. Oh, itu makanya ko de' nassu jingnge, terbakar itu. Itu ada itu, Pak. Jadi cuma saya tidak bongkar. Saya kira cukup sekian. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, itu sempajangnge apa? Baca, kedo, edo, baca, kedo, berarti gerakan. Kemudian paringerang. Iya paringerangnge natambai to panrita cidi makkeda appejeppuang. Iya sappejeppuang, makkeda iya to massempajang yakini makkeda lettu. Itu, engkero. Iya niat ewe tellung rupa. Tellung rupa niat. Engka tu matu tau mappangewangi, jaji meloka pangolongangi, supaya aja tappangewang. Nomoro siddi, engka tau makkeda iya tu niat e de tona parellu ibaca. Iya to ko na bolae melo lao massempajang. Na iya to kan niati makkeda meka lao massempajang loro ko masigi e. Iya mula tu na masigi e langsung maneng patabbere. Aja mubaca usolli. Kena tu pendapat makkoro. Biasa ki runtu tau makkoro kan. Ah, iya na tu napake. Cuma iya tau panrita e poadai makkoe alena pangulutta Imam Malik. Na iyaro alena pangulutta Imam Malik mancaji dasar i. Makkeda majjenne memang kenna masigi yala onro majjenne. Okkoki bolata majjenne. Itu majjenne memang na. Nappani ko tollo masigi e, lai jagaiwi pakkitae, aja na tori kajili-jili. Ijagai toi timue, aja na mabbicara ko tania sikkiri, baca Quran. Jaji to cukup mi mallalang, to massikkiri. Ko to pura narona mannia, ako boleh makkeda meka lao masigi massempajang loro. Gitu. Ina to latu na masigi to kera dere bamani Allahu Akbar. Nasaba pura memang ni mappasisumpung istilahnya. Engka mola iyaro tapi dena pada-pada. Capu pelo na tellu batang opi saliwenna masigi na pertama. Langsung bani katabbere. Itu kira. Alena pangulutta Abu Hanifah, iyaro niae pi jenne. Mangka masalah matu apa? Iyanatu nengka pendapat makkeda, narekko purai ipake majjenne, purai ipake massempajang jenne'na sempajangnge, de nawedding ipake mangaji. Oke. Jadi, misalna majjenne'ki untuk massempajang mangaribi, nameloki mangaji, laoki majjenne, memang apa jenne sempajang na tajama. Iya, iya, Abu Hanifah nanya. Nappa ni yako puraki massempajang mangaribi, de nawedding ipake jenne'na sempajang mangaribi, massempajang issa. Namo de na batal, tette'i de nawedding ipake. Iyana puraki massempajang mangaribi, assuki massempajang majjenne, nappa massempajang issa. Iyana pendapat. Engka kamma matu paddakwa tangkalinga, makkeda iyaro jenne'e ciddimi wettu sempajang. De nawedding ipake massempajang loro jenne'na sempajang apa kasa? De nawedding ipake massempajang asara jenne'na sempajang loro e. De nawedding ipake massempajang issa jenne'na sempajang mangaribie. De nawedding ipake mangaji jenne'na sempajangnge. Makkutoparo pemeng de nawedding ipake massempajang jenne'na ngajiangengnge. Enaro pendapatna Abu Hanifah. Nasaba iyaro niatna wita menurut penjelasanna tau panritae, iyaro niatna Abu Hanifah ko melo massempajang ina okke jenne'na. Na de to nawedding to majjenne ko de natama wettue. Nggih, iji tamapi wettu sempajangnge to majjenne. Salah ga Abu Hanifah? De na salah. Nasaba perlu itapahang. Iya Abu Hanifah, kenri monro, okkui Irak. Irak nonroi, onrona Saddam Hussein almarhum. Na iyaro Irak sibawa Madinah siabela ladde. Na iyaro wettunna Imam Malik, Imam Abu Hanifah, ulama pertama. Alena tau panrita pammulatu. Taung 80-na hijrah, najaji. Berarti 70 taung matena Nabitta. Nappa jaji. Jadi, makkeda kamaki Abu Hanifah siruntu Nabitta, Imam Malik siruntu Nabitta, Imam Syafi'i, Ahmad bin Hanbal, de, de siruntu Nabitta. Nasaba Abu Hanifah lagi tau panrita pammulang, 70 taung matena Nabitta, taung 80 hijrah. Nappa jaji. Ah, okki Irak jaji. Na iyaro wettue depa gaga kitta haddese yoki pappada makkokoe. Engka yaseng Sahih Bukhari, engka Sahih Muslim, engka Sunan Abu Daud, engka Sunan At-Tirmizi, depa gaga. Engka Al-Muwatta Malik depa gaga. Depa gaga haddese yoki. Napala maneng mopi tauwe, engka mo tau moki hadesa tapi oki Madinah monro. Siabela ladde, na de'pa gaga kapala luttu. Oto de'pa gaga. Untae lagi marejji napake te nyarangnge. Iya jaji, iya ko engka pendapatna matu, de napada pendapatna tau panrita maddioloe, wedding jaji de'pa nalolongengngi hadesana. Makkiro. Ah, tapahangi. Jokki ro monro, de'pa nalolongengngi hadesana. Nasaba Imam Malik mana tu tau panrita mazhab, moki kitab hadesa pammulang yang disebut dengan Al-Muwatta Malik. Iyana Al-Muwatta Malik kitab hadis pertama. Imam Malik moki. Iya dia membukukan hadis pertama. Ah, kemudian, aja to mappangewang okoro, tapi makkedani Imam Syafi'i, iya jenne e, ciddi jenne, wedding ipake massempajang lima wettu. Lima wettu, majjenneki massempajang subuh. Natakko de'pa nabatal naloro, pake si. Sempajang loro, de'pa nabatal nassara, pake si massempajang assara. Mangaribi na de'pa nabatal sempajang, de'pa nabatal jenne, tayaro na pura majjenne sempajang subuh. Pake si massempajang mangaribi, yako de'mopa nabatal naissa, pake si massempajang issa. Narekko de'mopa nabatal na subuh si, aja namupake, apa maksimal, engka to makkeda tellumi. Tellumi wettu. Ah, okkoni monro perbedaan pendapat. Kemudian, iyanna mua tayammengnge. Tayammengnge de nawedding ipake dua sempajang. Sepakat massamaturu tau panrita pappikie, makkeda ciddimi wettu. Iyako mattayammengngi massempajang loro, batal tak batal, mesti mattayammengngi pemeng massempajang assara. Iyako jenne, napalaba tau panrita. Wedding dua sempajang, wedding tellu sempajang. Wedding tu ipake mangaji, wedding tu ipake massempajang. Siang penting pura ko majjenne. Ah, makkiro. Jadi, okkoni tu na berbeda. Abu Hanifah na berbeda nasaba de nalolongengngi hadis. Bahkan engka pendapat tau panrita pura ubaca, makkeda alena pangulutta Ahmad bin Hambal. Ahmad bin Hambal marepa jenne'na sempajang mangaribin, 30 taunna. 30 taunna jenne'na sempajang mangaribinna napake massempajang subuh. Selama 30 tahun. Nah, bayangkan iyaro de natinro selama 30 tahun setiap malam. Iyanatu ampai alena pangulutta Ahmad bin Hambal ini tau ladde setang. Apa akkeppai temma koranna siesso siwenni. Akkeppai temma koranna. Iya ko mangaji ko purai subuh temma na loro. Iya ko nabaca ko purai loro temma ina mangaribi. Iya ko purai mangaribi napatemmai sebelum matinro. Purai ro matu matinro moto massempajang tahajud napatemmai. Jadi, makkeda weddiga, engka ro panrita mullei, ku yalengi kemudahan. Iya ko bangsa nata memang ngaji, nami patemma wedding satemma ko kudu Allahu igadrusu. Itu, jadi, iya ko iya roya, engka narampe gurutta Kali Sidenreng almarhum, makkeda engka tau panrita ko Sengkang, pakkapala korang, passadia Sengkang, riolo mero, wettu namo pale na magguru gurutta Kali Sidenreng, magguru mopa ko Sengkang, makkeda nulle patemma korang iya kadua. Kadua mi napatemma korangnge siesso. Jaji, iyako mangaji mi ko purai subuh, temmai naloro. Purai loro na mangaji, temmai sebelum, ko moto ni mattahajud na temma-temmani. Jaji, kedua temma koranna. Nah, iyo widi mi ko ramalangi na temma ciceng. Namo iyaro pada tommi barung-barungi. Itu biasana, tapi itu syukurna ko mappatemma koranna. Kemudian, iyana Ahmad bin Hambal e, nasaba engka memang to haddesa polokko pangulutta Aisyah, makkeda iyaro Nabitta marepa jenne'na sempajang mangaribinna, napake massempajang subuh. Ah, iyana napake tau panritaewe, de nalolongengngi alena pangulutta Abu Hanifah, sehingga berbeda pendapatna sibawa tau panrita maddimonri. Ah, makkiro. Jadi, engka kamma matu pacarama tama ko kampotta makkeda, de tu nawedding ipake jenne'na sempajangnge mangaji, atakkaraki wo pendapatna na Abu Hanifah nabaca iye. Gitu. Teman, tessenni, de nattappangewang. Iya mi ko de tissengi makkeda, wah, pendapat baru sih, padahal de na baru mettani, idi mi nappai lolongeng. Makkiro. Jadi, makanja tu ko tapaham maneng, makkeda, oh, engka memang pendapat makkoro. Ah, engka mi ko agamata yaseng jaddidul wudu, mappakabaru jenne. Kega yaseng mappakabaru jenne, de narusak jenne na to majjenne. Oh, iya, makanja. Makanja. Yalengngi cahaya iya tu tauwe pada cahayana uleng tipu. Iya matu ko sori monri iya na tu tau yaleng cahaya ko Puang Allah Taala. Materrang. Iya, materrang. Apa iya tu jenne nurun. Al wudu nurun. Iya tu jenne cahaya. Iya na tu nakkeda Nabitta iya tu bekas-bekas, yasengnge bekas. Iyaro nagessai jenne mattappa matu ko sori monri. Iya tu iya ampai ko majjenne ka ede tu na ukku mi bawa tellu lampa lo pakoe. Hah, Imam Syafi'i makkeda yang penting marica tellu lampa ulua. Namo de nokke, namo ko mi cakkongnge pakoe. Purani bahas, wettunna bahas jenne to. Iya ku iya majjenne ina usapu manengi haulukku napawala docilikku. Magi usapu ulukku, na iya ko iya makkeda haddesa na melo ibaca ro makkeda, maccahaya matu iyaro purae nagessa jenne. Iya ko tellu lampami. Napadani atu milla-milla ni atu. Yo poko marica maneng hai, namapute maneng ro matu. Makkiro. Iya tu ampai ya lau sapu maneng ulukku makkeda, iyaro maccahaya pita maneng. Itu apa ko tellu lampami maccahaya, ai madodo. Iya tu ampai sapu maneng. Ko to majenne. Jadi makkiro, faidana mi Allah. Tapi namo tellu lampang, ko Imam Syafi'i assani. Makkiro. Kemudian, niat e. Makkedaka onna engka manniat ko memang ibolana. Engka to manniat iya ko majjenne, iya ko Imam Syafi'i de nakalala. Iyana de namakanja tettommu, mupangoloi atimmu, mupakanjaki rampenna nyawamu, nappa ko mupallebba niat e, okko itu makanja ladde. Okko itu makanja ladde. Nasaba maga, genrupa ko patarone Imam Syafi'i. Engka niat at-talaffuz bi niyah. Lai palla-palla mi niat. Palla-palla, bettuangenna, napakedo atimu. Iyanatu nengka baca usolli. Ya toh? Tapi iyatu niat e tania sempajang. Tapahang ya? Tania sempajang niat. Apa isaliwenna kataddere nonroi? Iyanatu ampai niat e wedding mabbicara ogi. Apa tania sempajang? Tania sempajang. Makkeda kamaki iyaro niat sempajang tania. Isaliwenna nonroi. Apa iya sempajangnge katabbere pammulanna bere selleng tutui. Nah, sebelum katabbere kita mannia, iyatu ampai wedding mabbicara ogi, apa tania to sempajang. Nah, jaji iyako engka tau parotesi makkeda, maje nengka to ibaca usolli, ajana, nanamoje tidi, tau biasa makko to, to. Maderri engka tau ko cakkaruddu nasaba meloka matinro. Mata nallo bawang na matinro, aja muappau-pau. Makkeda cakkaruddu kasa ini ka matinro, niatna iyaro. Malah ni engka gula engka to tau deaga na pau-pau lappa bawang mi mangerro. Begitu. Pada itu tau melo massempajang. Engka tu baca usolli farda sholati duhri, engka to makkaban Allahu Akbar. Makkiro. Jaji aja na tappangewangi. Makkedani Imam Syafi'i, iyatu ampai Imam Syafi'i mega napake NU. Jadi, aga senna, Majelis Taklim Muslimat ewe, Muslimat NU, tapake iya. Iya namo isaliwenna iyaro, ko de tamelo idi mani bawang. Tapi engka kuncina ko iya matu, matu ko lagi kesimpulan. Makie, iya ko ibaca usolli fardu salati duhur. Ibaca ipalla-pallangi niat. Manyameng ri sesena tau nappai magguru. Eto? Apa marejji mappangolo? Marejji mappangolo. Purapi iyaro nappa Allah. Iya ko ibacani Allah, ipateddeni pakkira-kira linoe, nipasisumpung alewe ri Puangnge, iya ko de nagaga ingerang sangadinna Puangnge, paringerranna iyatu. Katadereni. Iya ko de tulle mola iyaro, engka makanja ladde. Menurut pendapatna tau panrita di ulama Syafi'i. Tega? Ipatamai niae okki lalenna katabbere. Ah, iya marejing-rejing. Jadi upakoli di pemang. Ipatamai niae okko ilalenna katabbere. Iya ko to makkeda Allah, okkoniro yatto kanganti usolli farda salati duhri arba'a rakaatin mustaqbilal kiblati adaan ma'muman lillahi ta'ala akbar. Ipatamai. Kita coba gere. Allahu Akbar. Okki ritaro. Allah, okki ripatama. De naleppakangi lillah, atto ati nipake. Iya ditu ko de namajatta, malampe ladde ya ana. Allah. Malampe ladde ditu. Masalah ditu. Iya nampai makkedaka, iya di tau de namajatta, bateta mappangolo, appangoloki riolona katabbere. Tapi iya idi majattaena, tapatamai niae ri lalenna lapas Allah, ri lalenna takbiratul ihram. Dua laleng. Idi menikeng metola. Gitu. Pak, de je tu na cocok ukuratta yukurukangi tauwe. Iyana ukuratta melo yukurukangi tauwe tu maci susah itu. Gitu. Iya tu ampai imangnge ko to marimang, iya nangka tau matoa imonri. Aja na malampe, namo pakkapala korangngi 30 geso aja. Tania alewe tiala pangadu. Makmungnge. Tania alewe, iyana natu nangka sahaba, kadegai Nabitta, na alena mancaji imang, pakkapala korang apoha. Mancaji imang, mattangangi massempajang, nangka anak denni terri. Terri anakna iyo na apa makmungnge we, makkunraie. Nateppi makkedai, tappa makkedai, mannawa-nawa sipali ni roko, atinna makkeda, usalai geje, sempajangnge patterri anakku e. Atau upatterrui. Napatterrui sempajanna. Pura mani massempajang, nalottanai Nabitta. Makkeda, "Ya Rasulullah, maga ko makkuiro? Ko mattangangnga massempajang, naterri anakku. Walagi anakku ro napaja terri atau upatterri sempajakku?" Tappa makkedani Nabitta, "Niga imang?" Tappa imangnge yakko tanang, "Niga imang?" Olliranga ero? Yollirang imangnge, nakkeda Nabitta. Natanai makkeda, "Maga sempajanna imangnge wettunna terri anakmu?" Nasa makkomoi. Tega perubahan. Nasa, de namaponco bacana, nasa de. Ah, ipodanni imang. Iya koi makko makkuaro nangka nana terri, aja namalampe bacamu. Itu imangnge tu de nawedding alena nala ukurang. Iya nangka na tau matoa tenre-tenre uttuna makkua imonri. Aja napa masussa itu. Nah, jadi penting ya, apalagi ko wiring laleng. Nah, jalan poros lo Juppandang, jalan poros Palopo, nengka kasi tau leppa massempajang loro. Idi imangnge aja na malampe ladde. Aja na malampe ladde nasaba magi engka tau maseka ko tu leppang. Aja yo ko ilalang pesantren, na de'ga tau maseka ko tu. Ko ilalang pesantren ko ni pammeko baja sidi geso iko ni bawang. Iyanna mo narekko isaliwangi, aja. Itai keadaanna makmungnge. Nah, iyaro, iyanaritu imangnge pale na sapiri. Pada mija tu sapiri otoe, iyana engka tau matoa wetta murureng aja lalu paluppa-luppa yo to mapeddi wetta tu. Kiro. Jadi iya ko tau malolo anak-anak malolo manammu, bala ko mario ja tu ko mabbala ko. Itu jadi, iyana engka tau matoa ko tuai. Tuli kagora-gora tu. Malessi ladde, mana malessi ladde. Pada mija ko toroko aja na tu tappetta-petta. Nasaba iya tu tau matoae nappai kasi mewai alena, iyana pura mallokkong uttuna maderri mangilu. Aja muabbala-bala, iyana tu, tapi engka to tu janna sempajang tatongka-tongkang. Makkeda Nabitta, iyana tu sempajang makkoe tu de'ga tu makninana, lailulungangi matu iya tu sempajanna ko suri monri, nappai rimpaka lokko rupanna. Itu passempajang. Iyana tu ampai mitau ladde ko tu tau tatongka-tongkang itu. Massempajang. Apa iya tau iya, engka meto makko, Allahu Akbar, sami Allahu Akbar. Bisa kada ku iya mage na baca. Apa siterru-terru mi. Jadi, ini pentingnya. Kemudian, Rio kabe mania. Jadi iya ku Imam Syafi'i, iya punya nak dua he. Tabaca usolli, de tabaca usolli, tapalla-pallami apa makie. Iyaro niae tugasna atie. Atie punna tugas. Itu. Jadi iya ko to ati mi niae, napalaba tau panritae. Tapi engka pakkutana, pakkutani. Di ulama Syafi'iyah, makkeda, niae mi tu pallaisengngi rupa-rupanna sempajang. Niae mi. Mega tana iki. Aga bedana sempajang loro siba sempajang asara? To? Nia. Aga bedana sempajang sunat tahiyatul masjid siba sempajang sunat jenne? Na pada-padamu dua rakaat. Nia. Aga bedana ko imangi siba ko makmungi? Niae mi. Aga bedana ko wettunna siba tania wettunna? Sempajang loro ki tapi na asara mani tajamai. Niae mi tu apa pada-pada patanrakangnge. Iyana tu nakkeda Imam Syafi'i, iyana masalah-salah nia, masalah sempajang. Coba kali. Engka tu tau makkeda deni pala-pala, nia mannia bawang, ya ko de mupala-pala ni aga memang iyaro. Ko de mupala-pala. Maga iyaro nia. Mulle ga pakkalu makkeda massempajang, makkacoga ko imang sempajang loro jama, mulle ga. Jadi makkeda, iyana tu apa makkeda tau panrita. Iya ko mumannia ko, mubaca iya usolli ilaleng ati togi ha, mupalla-palla togi ha, mujeppuiwi. Makkeda dena natassala-sala. Iya mi narekko de mupalla-palla iyaro, bettuanganna de mupakkalu iyaro nia e pilalenna atimu ko ati de mupake, masalah-salah itu. To? Cuma kami tau panrita makkeda ya okko abolaku mannia. Ina deanna kalangi Imam Syafi'i, makkeda Imam Syafi'i. Iya sange nia, tatopi melo massempajang, apa iya ko bolae nia mi melo massempajang, tania nia sempajang. Tegere. Iya ko kui bolae nia mi melo massempajang. Iya ko kui masigi nia sempajang. Kaga tau makkeda ko bolaku mannia, kan nia melo melo masigi itu. Nia mi melo lo massempajang, kegi ni monro nia sempajang. Makkeda iya ko tettono no makanja na lempuna tettonge, pangoloi atimu ri Puang Allah Taala, pakanjaki rampenna nyawamu, iya ko makanja ni pappeneddimmu, pammulaini. Aja muterburu-buru, apa engka tu tau depa na makanja tettona nasolli. Itu kan. Makiro. Iya ko iya, idi mani bawang, keke tatta. Nah, itu. Iya mi nia he. Kemudian, selesai nia, doa iftitah. Iyaro doa iftitah e, mega to rupanna. Pura lo baca-baca pilalenna kitta'na Profesor Doktor Wahbah Suhaili, 12 doa iftitah. 12. Siaga ditapala. Allahu Akbar kabira. Siba, ini wajjahtu. Allahumma ba'id baini. Iya. Iya tu ko ku Indonesia, masaworo narampe te makkeda ku Muhammadiyah, Allahumma ba'id baini. Eto? Iya ko NU, Allahu Akbar kabira. Eto? Makkuye. Engka tau panrita pura talitiwi, nataliti tongengngi nasaba 12 doa iftitah. 12 ibaca. Tapi ubasangi sunna mia. Sunna mia. Sunna ya doa iftitah tania wajib. Ya ko de tabaca, de nabatal sempajangnge. Makurang mi apalanna. Eto? Kaya tu pahalae okki bacae monro. Baik, pahalae okki bacae, iya ko malampe ibacata, maegai kapalata tu. Apa iya tu baca Quran, siddi mi lapala tabaca laleng sempajang, 150 palanna. Iya namo tu makkedani Yasin, Allahu Akbar. Engkana, to? Tapi tau patu kunrunna ko iya mitu bana baca. Ije, apalani? Paringngerangnge lari lokki akhlak e. Lari lokki ampewe. Iya ko makanjai paringngeranna te ko massempajangngi, makanja tu ampena. Makanja. Iya ko makurangi paringngeranna bacana mi malampe, apalanna mi maega. Sisalani ya. Apa iya je sempajangnge, Pak Bu, tania makkasiwiang marru. Makkeda kammaki nabitta manenna sempajang de. Nabi Isa mo pernah isuro massempajang. Nabi Adam massempajang. Nabi Musa, Nabi Zakaria, Nabi Yahya, Nabi Ibrahim massempajang maneng. Maryam massempajang. Indo'na Nabi Isa massempajang. Jaji aja takkeda sempajangnge Nabitta maneng engka sempajang, de. Ina sininna Nabi engka maneng sempajang. Makanya Nabi Zakaria kan massempajang. Wa huwa qaimun yusalli fil mihrab. Kan ayat to? Pakapala Quran. Napala kapa wa huwa qaimun yusalli fil mihrab. Tettongngi massempajang ri lalenna mihrabna. Jadi massempajang Nabi Isa, napau to makkeda saya diutus untuk, nautusuka Puang Allah Taala untuk massompa ri Puakku, mattumali ri indo'ku, tettong massempajangngi, mapparentangi sekkai. Nabi Isa massempajang. Jadi itu sempajangnge tania pakkasiwi baru. Engka kamma tau makkeda pole mani mammeraja Nabitta nengka sempajang, de. Na okko mopi Madinah, okko mopi Makkah, yala Nabitta, naipallala lao Madinah, leppang memang massempajang. Leppang memang massempajang, leppang okko Baitallahmi, Betlehem, massempajang toi. Leppang okko Bukit Tursina, massempajang toi. Okki Madinah, massempajang toi. Massempajang toi wettunna sibawa sininna Nabi, nappa menre okko langi mammulangi. Jadi engka memang nassempajang. Jaji aja takkeda sempajangnge pakkasiwi baru, de. Sininna Nabi nautusui Puang Allah Taala kemana perintah sempajang. Termasuk Nabitta, engka sholat khusus. Menurut passejarah, ahli risalah istilahnya. Tau panrita passejarah makkedai, iyaro tettongnge, roko'e, suju'e, i'tidal'e, duduk tawarru'e, okkomi malaika'e nala Nabitta. Okkomi malaika'e. Ega yaseng wettunna ipammeraja, okki langi pammulangnge siruntu'i Nabi Adam, naitai malaika'e koro tettong maringerrang makkasiwiang lao ri Puang Allah Taala. Iyanaro nattokang ati Nabitta nacinnai ladde. Apa sitettong-tettonnami makkasiwiang. Okko langi maduae roko tosi. Siroko-rokona mappammulai pancajinna malaika'e, de nengka nappettu roko massompa makkasiwiang lao ri Puangnge, okki lalenna rokona maringerrang. Banna makkotoparo Nabi Adam tetto, Nabi yase'na ro Nabi Adam roko massompa lao ri Puangnge. Iyana pitu langi tu, pitu to tu garaka sempajang. Itu passajarana rampe iya. Iyana tu nakkeda, iya nangka tau massempajang na kurang ciddi. De nasatu, apa de natembusi langit ketujuh. Iya, iya ko sempajang tu ta'budiyah. Mesti ittiba ala Rasul, mesti ittibaki. De na cocok iya tipake iya tu makkeda ciceng cukup, ciceng cenga na jaji sempajakku. Tania sempajang itu appejeppuang iya asenna. Iyana tu biasa nappatarekaka tauwe, makkeda sempajakku cukup cenga selesai. Tania appejeppuang iya asenna iya tu. Iya ko sempajang mesti mutattongang. Apa iya ko de mulle tattongnge isyarat bettuanganna tudakko, tudakko dolo to, liuko. Na iya tau liu itu massempajang roko mato. To massempajang itu peneddinna ni napa roko. Peneddinna ni, iya ko tudangi mako roko ki to, roko suju mato, tapi iya ko liuni tauwe, kadena na roko, ulunna mani, peneddinna mani. Jaji namo liu tai massempajang tu roko matoi. Peneddinna mi napa roko, taniana alena. Nasaba watakkalewe ni de nullei. Iya batengnge nulle mopa. Nah, iya tu kekaena iyaseng sempajang. Engka baca, engka kedo, engka paringerrang. Siengkapi iya telluewe. Apa iya nengka kurang ciddi masalah itu. Taddengi paringerrangnge, baca mi bawa to makkedani tau massikiri, na sikiri ta bagi dua. Engka sikirina atie paringerrang asenna. Iya ko sikirina lillae, baca na asenna. Itu gerakan, sujud roko. Jaji tellu pa. Engka kamma tau mabbaca mi bawa, nasa bacana mi bawa, aja na roko, de nasempajang itu massikiri. Iya ko engka tau makkeda maringerrang mabbawa iya de to gau baca, tapakkoro mi itu. Jadi ko engka tau makkeda de gau baca, iya de gau maringerrang, yang penting roko ka sujud ka, tau bergerak badan itu. Tau olahraga mi. Itu. Jadi iya nasempajangnge pasuku-suku maneng pa tu. Nappani natoro Nabitta. Natoro makkeda iya ko tettoko pangoloko Ka'bah, ko tettong, buangi kata bere mamulangi yasengi takbiratul ihram, bukan takbiratul ula. Ternyata takbir pamula tapi takbiratul ihram. Magi nyaseng takbiratul ihram nasaba harangi ngerra sininna sewa-sewa sangadinna Puang Allah Taala. Jaji iya ko pura muita de pakira-kira linota ko tu kata bere, iya natiasa sisumpu. Iya mi ko de nengka natadde pakira-kira linota, wai bahaya. Tapahangi? Sederhananya begini. Iyasengnge maringerrang, narekko de na to maringerrang. Tapahangi? Iyasengnge maringerrang, narekko de na to maringerrang. Yakko tingerrangi, de na mungkin engka tingerrang salainna. Tapi yakko tingerrangi salainna Puang Allah Taala, pasti tedde. Engka tu tau makkeda massempajang, wingerrang sepedaku, wingerrang matumpung, tau kapau-pau mi itu. De na mungkin massiddi ata sibawa Puangnge, tengngerrangi ri Puang Allah Taala. Pakanjaki paringerrang, engka tu tau makkeda, iko ji carana ingerrang na de nengka nita, na de ji nakkeda Puang Allah Taala. Makkedani ngerrang. Iya, pura pi muita lagi nawa-nawa. Iya, ko kapang, makko kapang, makko kapang. Iyana tu ampai natteang Nabitta ko to massempajang itu tu matae. Natteangi makkapejjeng. Apa iya ko to makkapejjeng nengka mabbinta-binta lari mariri makkeda nulle iya lepuangi. Engka si mupa mapute nasaba malaeka nakapangi. Iyana tu tau pusa. Natteangi tu makkapejjeng, walaupun nanti di dalam ilmu hikmah dibahas. Biasa waggurui. Makkeda iya ko pole lalengi namassu mariri, lari menre, malaeka itu. Iyana tu ko engka tau mappesabbi natutui matanna, nappejeppui, makkeda kega munennu, malaeka lalenna ga malaeka e mola. Iya tu napake, tapi dewa paggurung ero. Dewa paggurung ero. Aja tapake, iyana tu ampai natteang Nabitta makkapejjengi. Paero to makkapejjeng maderri engka mupa. Purani makkoi buka mata, makkapejjengi makkoi. Mupa ero matu, engka tu mapute mupa. Mabbita-bita pada gagal larie. Iyanaro na nulle malaeka nani. Iyaro de nawedding, iyapa itu de nawedding tutu mata. Engka to tau biasa tanega naseppi kopi Pak Ustaz. Apa nih? Apa nih kapang? Hah? Oh, 2 menit menit. Apa iyaro jangnge monri minta te 10. Maki. Jadi, makanya makkeda Nabitta, "Anta'budallah ka'annaka tarahu, fa illam takun tarahu, fa innahu yaraka." Anta'budallah, kasiwiangiwi Puammu. Kan? Makkero, anta'budallah, kasiwiangi Puammu. Ka'annaka tarahu, senrawe-rawe, sikira-kira, atau muajeppuiwi. Tarahu, muita. Jaji kasiwiangi Puammu, pada ko muitai. Fa illam takun tarahu, narekko de mulle muitai, fa innahu yaraka, iya kibawanno makkeda iya Puakku naitaka. Kega meta pake. Yakiki makkeda muitai Puakku, atau yakiki makkeda naitaka? Ah, iya ko yakini makkeda naitaka, iya kibani pada ko engka kamera CCTV. Iya ko kata bereki naitaka Puang Allah Ta'ala, naitaka roko, naitaka sujud, iya tu menyameng. Ri sesena tau de na matanre makamnya. Iya di ammengnge bangsa naku ya, iya banna tapake. Naitaka Puang Allah Ta'ala tato, naitaka mangolo memang sampai Allahu Akbar. Naitaka katabe, naitaka roko, naitaka sujud. Pada ko engka tau tudang, pada ko makkeda naitaka Puangnge, naitaka roko, iya tu menyameng. De na marejjing. Iya natu narekko iya tu menre tu marejjing tu. Allah. Wah, wah, wah. Maderri tu naulangi pemeng. Allah. Wah, wah. Mabbaca Fatihah ni ta, naulangi opi. Allah. Iya natu paganggu-ganggu. Maega iya tu maega. Pattarega ega semakko tu pammulangi. Apa de na melo, ko de na sisumpu siseng. Iya to na sisumpuna Allahu Akbar. Wah, manyamani nasedding. Iya tu marejjing dipake iya tu. Jadi, iya ko kero makkeda naitaka, iyana tu magampang. Jaji, engka memang to tu tau mulle pake iya tu makkeda pada ko nitai Puanna. Nasaba Nabitta mato makkeda, "Anta'budallah ka'annaka tarahu." Kasiwiangiwi Puammu pada ko muitai. Engka tau mulle dapi iya, iyanaro pammulang. Tapi iya ko de tu le dapi iyaro, makkeda Nabitta, "Fa innahu yaraka," iya kibanno makkeda naitaka. De nagaccau gampang iya tu. Iyana tu magampang. Naitaka roko, naitaka sujud. Ah. Jadi iya tu yasengnge takwa, de na toli maringerrang tauwe. Paham ya? Jadi yasengnge takwa, de na toli maringerrang. Nasaba yasengnge paringerrang massu muttama. Tapi yasengnge takwa merasa diawasi oleh Allah. Nah, iyana riaseng takwa. Toli marasa, laita ko Puang Allah Ta'ala, lai kontrol, itulah takwa. Jaji mitau tassala, nasaba naisseng makkeda toli engka mitaka. Iya. Jadi, idi mania. Iyaro nak nia, ko de tapalai usolli akkarabanni, wakkattai massempajang loro, patanrakang makkaccio ko imangnge karena Puang Allah Ta'ala, Allahu Akbar. Iyani ko tania wettunna pakeki qadaan ko mabbasara, ko maki mabbicara ogi, wakkattai massempajang loro, ko mani assara ujami patanraka karena Puang Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Apa biasa tu engka tau terlambat. Terlambat. Mangoto ibaratna maccio ko tauwe. Na de na leppa sapiri massempajang. Melo leppa cadi dinna makalele atina sedding. Senna lettu bolana pas assara. Pekkoni. Assempajang loro jolo. Tapi akkadani qadaan, saba taniana wettunna. Usolli farda salati duhri arba'a rakaatin mustaqbilal qiblati qadaan lillahi ta'ala. Aja takkada adaan. Iya ko adaan wettunna, iya ko qadaan tania wettunna. Makkeda itu matu malaika, assarani tania na loro, makkeda adaan. Ya, itu. Iya ko de tissa mabbasara, bicara gini, wakkate massempajang loro patanrakang hukumnya assara ujami karena Puang Allah Ta'ala, Allahu Akbar. Itu. Itu jadi magampang pa iyaro. Apa iya tu ka niat, tania sempajang, isaliwenna mi nonroi. Tapi okkomi niat e monro taggattu sininna ibadah. Apa makkeda Nabitta, "Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa." Tungke-tungke amalae engkapi nasibawai niat, majeppu tungke-tungke amalae ilolongengngi sesuai aga yakattai. Ah, tapi penutup ya. Sininna jama-jamang agamae melo e tajama, pasisumpu maneng ko niat. Niat e mitu nonroina ibadah dunia atau ibadah akhirat. Magi di tau linoe nangka le, magi di tau ogi e nangka lego-legota. Engka lego-legona pole to. Aga gunana lego-legoe? Onrong mappalempu nia. Iya ko to melo nasalai bola to massu pole pintue to tudang jokko lego-legoe cinampa. Pakanjaki rampenna nyawae, nipakanjaki abbujuna atie, naibaca doa perjalanan, nappa ipangolo. Maka degaga wakkattai ko sangadinna sappa irurennummu, pancaji dia jama-jamakku jama-jamang, oh makkeappalang suri munri. Jokkani. Magampang mo to. Iya ko engka pangojek, pangojek, padara, panggalung, ko kudu pakanjaki niatta. Iya ko makkeda meka lo mangojek, bijang kemajara cicilan motor, gangka mau bangi tu cicilan itu dinaurusu. Tapi iya ko engka to melo jokka makkeda meka sapparengngi dalle halala keluargaku, mangka magi-magi kasi nangka wedding nangka towi nangka to pake ko agamae. Itulah orang mengejar dunia, tapi dia mendapatkan akhirat. Sahabat ini menjawab, napa makkeda Nabitta, "Aku baru saja didatangi malaikat Jibril." Kada silalona engka malaikat Jibril poleika membawa satu obat, mengajar, bukan membawa, mengajarkan kepadaku satu obat. Siapa yang berobat dengan obat ini dan tidak sembuh, namo pake mabbura na de nasawe namo dottoro itu de to naburai. Itu jadi makkedai Nabitta, saya diajarkan oleh malaikat Jibril itu dengan air Al-Quran. Yakni air hujan di bulan Naisan. Yasengnge Naisan itu April. Nah, ini bulan April. Cuma air ini diambil, ipattimang langsung. Iya tene okku icappa na sengnge manyama cinampa na maega. De na cocok. Ndak boleh kalau sudah menyentuh benda. Makkeda okko isengnge ko spandek lari lokoro, de na cocok. Harus langsung dari langit. Itu dengan menggunakan wadah yang tidak pernah dipakai. Aja mo telli bakoro. Kantong plastik bawang na telli. Nappa tabukku bakoro e. Okkoni ro teppa kantong plastik e, manyameng toni palembang lokko botolo e. Nah, saya kasih begitu. Kalau Manado itu biasa palingan satu botol Aqua. Nasaba langsung ya pokok bakoro loppo. Tapassadia memang itu bakoro loppo lima, tapasijiji okko coppo na sengnge. Okko gi palakna bolae, tataro yase tadang. Iya na bosi. Alani. Iya, nappa tadoangi. Assempajang sunnah hajja ki dua rakang. Iya, ko de na gaga sadda makanja ko matinro manenni anakta. De na gaga suara. Atalani ko bakoro e. Makanja ko ki bakoro idoangi, pura idoangi nappa palembang lokko botolo e. Jadi, tadoangiwi aga baca Suratul Fatihah. Pammulanna iyaro Fatihah jolo, akka 70. Nappa Qul Huwallahu akka 70. Nappa Qul A'udzu Birabbil Falaq akka 70, Qul A'udzu Birabbin Nas akka 70. Ayat Kursi akka 70, nappa Qul Ya Ayyuhal Kafirun 70 kali, nappa itutu salawat. Iyanaro yaseng air Al-Quran. Namo tataro 5 taung, de tona bulu, de tona lumu-lumureng tu. Sampai 10 tahun itu tidak berubah. Dan dia bisa lebih bening daripada air Aqua. Iya metto ko okki botolo e lai doangi, lai ita-ita iya tu berubah. Berubah itu warnana dari kekuning-kuningan keruh menjadi bening. Makkomui doangi na berubah. Saya sering itu, hampir setiap tahun mendoakan itu. Yang paling banyak itu 1 tahun kemarin di Wamena. Nasaba usuroi jamaah, paka tadaki, nappa tadoangi. Oh, pada mapattima wae bosi, nappa natilo kamaraku. Lebih 100 botolo, nakku mate kali. Mancaji massuronga pante loppo dua, lo do maneng itamo koro malam anak kadera, wenre massulekka nappa udoangi. Itu hampir satu derum. Udoangi. Saya lihat itu air itu berubah. Jadi, karena saya nyalakan lampu, kemudian mendoakan dengan memperdengarkan suara lafaz Al-Quran. Berubah itu. Berubah warnanya dari keruh itu menjadi bening. Ya, ku pertama ko botol Aqua, na ipasideppe air Aqua, dia nissengi te makkeda wae bosi. Itu. Kenapa? Karena memang itu air luar biasa. Dan itu kalau sudah berubah warnanya, itu sudah jadi obat. Namo tataro sitaung de tona marigaga. Aga barakka'na? Iya ko engka tau de gaga wijanna pura mallakai, pura mabbaine na de gaga anakna, tasuro minung iya. Suruh minum. Jangan dipanaskan. Aja tanasui. Tapi carana minum itu maghrib dengan subuh. Selama 7 hari. Engka tau panrita makkeda jangan mulai hari Rabu. Paling tidak mulai hari Senin, Kamis atau Jumat. Ko pamulai inung. Jadi, namo tu sitongenna pamula mabbura, makanja to ko tania esso Sining, esso Kamis, esso Jumat. Karena kenapa? Saya pernah tanyakan ke ulama hikmah, magi na esso de nabbura te ko esso Rabai? Makkeda Nabi Ayub itu kena penyakit di hari Rabu dan disembuhkan di hari Kamis. Jadi, eppa nabi esso Raba maneng nakenna ilasa. Engka isembuhkan hari Jumat, ada yang disembuhkan hari Kamis. Iyanaro nala dasar tafaul. Tau matotta riolo nala sennuangengngi. Makkeda aja na iyaro monroi mabbura, esso nonroi malasa nabie. Gitu. Makkiro. Padahal kan tidak ada janunya to, nala sennuangengngi. Iya, ko meki mabbura, makkeda-makkeda tu, takko to malasa, nanti mina lo rumah sakit, muattengi lo rumah sakit, araba, aku to mati naku bajai. Ndak mesti gitu. Cuma ulama-ulama hikmah itu begitu, ada pengaturan-pengaturannya. Pada itu ko Juma'i, kada kega bettu makanja ko Juma'i. Iya ko macawe Juma'i, sibawa pura majjumata makanja ladde. De tu gaga mulai ko ele ko Juma'i, wedding kamu tu mulai subuh siseng. Iyanatu apa ko engka botting ko Juma'i, tette 11 itu napakkawing, ustaz e nana dodoi. Elo maka topa. Iya, rata-rata itu, apalagi ko pakai sanro-sanro te. Magai makanja ko macawe Juma'i, nasaba noi malaikat rahmat untuk sholat Jumat. Pura majjuma tauwe matu, engka mopi malaikat e de narewe, makanja tu iya tu. Makanya rata-rata orang pindah rumah baru itu sesudah sholat Jumat. Makkiro. Okkomi tu perhitunganna. Makana makanja, makanja, nonroimi malaikat, megami malaikat, millau doangengi. Makkiro. Nah, iya. Jadi, pada itu gaga tau lette bola baru mangaribi, engka gaga. De gaga. Nonronna setangnge. Tette 5 massuni setangnge. Iya, melo i masiang, massuti setangnge. Itu kitonunna. Jadi, makanya ulama kita itu dari dulu itu karena sudah tahu ilmu alam. Nisseng to itu perputaran waktu e, makkeda, oh, iya ko wettunna no malaika e, tette seko e. Tengah benni to, pa isuroki moto massempajang tahajud. Melo i subuh, no si malaika e. Aja matinro koro. Pura assara, aja matinro, nasaba mega laso ko tu. Itu sudah diatur para ulama. Dan karena memang ada kaidahnya. Cuma idi demi ni rulle baca mana si pasikenna-kenna mana ro. Tapi karena orang tua dulu itu ilmunya banyak, maega nonroi magguru, nagguru ini ilmu najinge, nagguru ini ilmu tasawuf, nagguru ini fikih. Sehingga dia bisa koneksikan. Pada mi dottoro e, iya nampura marru'ya, magguru ru'ya, nagguru to dottoro, nagguru to mappessa, tanpa nissa ko nasai memi ru'ya iya. Iya ko dottoro anu nasai memi operasi ya. Iya ko anu ya nasai lesse mi ura'na memi pessa. Itu padahal iya ko lesse ura'na, pessa bawani. Bettuanna tini lo ko pangessa, naparewa. Itu iya mi ko makkeda melo ibadah. Alengi dottoro. Itu iya mi ko atama engka ga tau atama-tama lo dottoro. Degaga tau natamai setang, nappai tilo dottoro, tilo rumah sakit. De nissa gede paling kana sonti, bilang mekko. Kana sonti mana aja nangaru. Engka mato dottoro na yatu tau tama-tamange, itu aku tilo ko paru ye, paja ko setan, ikalamnya ko setange. Sana, nah kalau mi setan, ko engka to tu setan mata yase ini di. Iyanatu ampai paru ya de na sembarang. Nangka paru ya tuli kajili-jili ai de. Iya, nasaba mage iyaro setangnge ka makoro. Ya ku yase tingkatanna na idi de. Ibacanya ya kursi yolo ke lettu ya kursi na ya paru ya. Maka dari lalo maka apa lagi na iko lancar de. Mage yase. Iya, iyanatu ampai Imam Malik ni tau ladde setan nasaba akkadua ina patamma korangi sesso siwenni. Jadi, saya kembali. Makanya ini tadi air hujan. Ya, mamoro tabacanya. Dan itu satu kali duduk. Dene cocok makkeda, gangkana jolo kudu alang. Bani pema pasti upaterrui. Dene cocok. Dan tidak boleh lebih dan tidak boleh kurang. Matanrang matotu. Iya ko dena berubah warnana, tuli malucca, istilahnya agak keruh, berarti suratul Fatihah yang kurang. Iya ko samanna engka roppona ilala, ko igoccangi makko samanna engka roppona ilala, berarti ayat kursi itu yang kurang. Iya ko pada ko engka minyakna, berarti surah Al-Ikhlas itu kurang atau lebih. Nah, dena na cocok ipake tu ko engka kurang salah siddinna atau lebih. Makanya memang harus dihitung pas itu. Tidak boleh lebih dari 70. Maka gampang, tasbih banna tapake, aja na yari pessa-pessa, Pak, madari lupa ke dipessa. Makanja ko engka tasbihta, talengi pembatas, maka dawo gangka ya 70, tabatasi nyokoro. Nappa tabacang. Nadapi siero bacang. Saya itu kemarin membacakan karena agak tenang. De umalessi baca. Saya itu baca mulai jam 1.30, hampir jam 2 malam, itu sampai imsak baru selesai. Iya. Karena saya baca betul-betul pelan-pelan membaca. Iyo pokok ibalai, sijammi lebbi cedde. Sijammi lebbi cedde ko ibalai. Apalagi waktu keluar dalam lam yalid, lam yalid, keluar dalam lam yalid, lam yalid. Tapi mesti bersuara. Dena wedding engka suara tamaiwi. Makanya kemarin saya di Papua, tiap hari biasa ketahu mabuk, kagora-gora. Jadi saya perhatikan, wenni aga na aman. Oh, ternyata kalau malam Jumat itu agak aman. Nah, itu. Jadi saya bacakan di malam Jumat. Itu sampai selesai. Tapi itu luar biasa. Ada beberapa jamaah itu menelpon, "Weh, terima kasih banyak, Ustaz. Luar biasa, karena itu penyakit kankernya itu bisa hilang." Cuma, iya ko pura tadoangi, sembarang mo tau minum itu, karena di bawah. Nigi-nigi taleng. Dan itu harus diminum selama 7 hari. Setiap sore dengan subuh berturut-turut, tidak boleh terputus. Iya ko tau degaga anakna itu minungi, yalengi isyarat langsung itu. Ada jamaah saya ini yang dari Sorong. Jadi, degaga si anakna, belum diberikan keturunan. Suruh minum, saya doakan itu, kemudian suruh minum. 1 minggu itu saya pulang ke sini, baru dia menelpon. Maka engka isyaratna, Ustaz, suruh petunjuk, ambil anak begini, anak laki-laki, dia lihat itu narengi, rengi anak-anak orang Papua. Makkeda ka suroni mala na Papua na piarai. Wah, marejjing apa aku ya tiala. Kaka, ndak, suruh jamin saja. Jadi na jamin. Alhamdulillah, 1 minggu setelah itu istrinya hamil. Jadi itu isyarat langsung memang. Jadi makkeda meto gurutta, iya ko minungi, de nadapi 7 esso tu nengka petunjuk. Iya ko muitai engka anak-anak aroane pole ko, sappa ko anak aroane mupiarai, aja na makkunrai, anak aroane mupiara. Nappa yaleko keturunan. Iya ko mannippi ko napolei anak makkunrai, anak makkunrai mupiara. Kecuali mannippi ko hamil, kemudian hilang, berarti ditakdirkan memang tidak bisa punya keturunan. Jadi meto gaga totomu mappunnai wija-wija. Iya. Jadi itu anunya. Jadi itu suami istri minum kalau yang ini. Kemudian fadilahnya air ini, makanya biasa dulu taruh. Iya ko inungi selama 7 hari, itu Nabi mengatakan engkau akan terbebas dari penyakit sampai 1 tahun ke depan. Tapi itu ko inung itu, Pak, itu kalau kita buang air besar, itu kayak bau hangus. Karena itu memang membakar jin dalam tubuh. Iya. Jadi mabbau makku tuh, pappada iya tu anu pura itunu. Itu kalau keluar itu, kalau kita minum itu, dan ndak usah dipanaskan. Cukup sedikit, namo tasiteggo mi tinung setiap pagi dan sore. Itu luar biasa itu manfaatnya itu. Makanya saya, dan kan tinggal beberapa hari, ini ko dena nabosi sabaran nih. Ini ko bosi mopi. Iya, Fatima memang nih, ini nak dongi. Aja na taling ustaz, mega masa berapa hari yang lalu menelpon, nasa ubawangi la bolata. Iko nak dongi, me pada rasa-rasa ki. Desa di desa sedih uyaki ustaz tu ya dongi. Iko bawang. Ada ke ustaz si melo na dudungi. Kakak ya ko de mulle dongi, lagi pu imang ku di makampung ya makanya iko dongi cede pu imang. Iya, sebenarnya ndak lama ji kalau kita bacakan gitu. Iya, cuma kau baca santai betul, nah itu. Iya. Jadi itu namanya air Al-Quran. Tataro ya kong kataki buat tataro. Namo monro 10 tau de to nalumu-lumureng. Ada di rumah itu sudah 4 tahun lebih itu. Saya cuma tes saja. Sedikit itu saya simpan 4 tahun. De nalumu-lumureng. Tuli makkomiro agak bening, tapi itu sedikit saya simpan. Biasa memang saya tidak habiskan betul. Karena biasa ketemu miloi saya tidak kasih. Karena memang untuk dipakai. Iya, ko nu cedde mi melo ya bere cappu. Iya, mpe upagguru ki, mappamulai bacana, tata caranya. Nasaba biasa wettukku makkuliah, biasa ubalu. Saya balu sampai 5 juta itu saya jualkan satu botol Aqua itu. Nasaba de metto nulle missengngi te makkeda wae bosi. Te ko makkedai lambung, ya mana tu tala. Kan makkeda penyakit ma, ya mana tu tala. Biasa poda makkeda aja muwaja, aja tawaja, ko de nasau. Yang penting pitu ngesso tinung. Aja mu tawaja, tala mani jolo. Saya suka dulu kasih tahu begitu. Nah, cuma lama kelamaan saya ndak anu lagi karena saya ajarkan ke masyarakat. De, terpakai karena itu ilmu ndak boleh, saya mengatakan ndak boleh disembunyikan. Kan sebenarnya kuncinya di situ, Pak. Rata-rata orang yang mengobati itu yang tahu atau ibaca, enggak. Termasuk kan ayat, doa ruqyah kan ada. Ketika Rasulullah diruqyah oleh malaikat Jibril tuh, namo de tala parruqyah sitongenna. Iya ku iya tu ya pala, nibaca ketellu. Iya ko de nassu jingnge, terbakar itu di dalam. De mi napagguru parruqyah, ada doanya itu. Ketika malaikat Jibril meruqyah Rasulullah tuh, kan pura ruqyah Nabitta. Ketika dia kena sihir. Makanya malaikat Jibril datang meruqyah, membaca doa itu tiga kali. Itu ada di Sunan Abu Daud itu. Iya ko parruqyah, napagguru kiaro kan dia naruqyah. Nggak makin aneh itu, Pak. Cuma saya tidak bongkar, makanya matu parruqyah, weh, bongkar dia rahasia. Kan itu. Itu yang sering saya baca, Pak. Ketika matana saat tinggal lele, madari matana, maka saya baca tiga kali itu di air, kemudian saya minum. Dan memang dikatakan di dalam riwayat bahwa siapa yang membaca doa ini yang dibacakan oleh Jibril kepada Rasulullah ketika Nabi kena santet, dia mengatakan Nabi kena santet. Makanya itu yang dibaca tiga kali. Malaikat Jibril yang bacakan itu. Makanya ketika memakai doa itu kita tawassulnya ke Rasulullah, baru tawassul ke Jibril. Bacakan Fatihah Nabi, bacakan Fatihah malaikat Jibril, baru sudah itu baca tiga kali. Itu dipakai. Oh, itu makanya ko de nassu jingnge, terbakar itu. Itu ada itu, Pak. Jadi cuma saya tidak bongkar. Saya kira cukup sekian. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, itu sempajangnge apa? Baca, kedo, kedo, baca, kedo, berarti gerakan. Kemudian paringerrang. Iya paringerrangnge natambai tau panrita cidi makkeda appejeppuang. Iya sappejeppuang, makkeda iya to massempajang yakini makkeda lettu. Itu, engkero. Iya niat ewe tellung rupa. Tellung rupa niat. Engka tu matu tau mappangewangi, jaji meloka pangolongangi, supaya aja tappangewang. Nomoro siddi, engka tau makkeda iya tu niat e de tona parellu ibaca. Iya to ko na bolae melo lao massempajang, Na iya tau kan niati makkeda meka lo massempajang loro ko masigi e. Iya mula tu na masigi e langsung banna patabbere. Aja mubaca usolli. Kira tu pendapat makkoro. Biasa ki runtu tau makkoro kan. Ah, iya natu napake. Cuma iya tau panrita e puadai makkoe alena pangulutta Imam Malik. Na iyaro alena pangulutta Imam Malik mancaji dasar i, makkada to majjenne memang okko bolae, nappa to lao masigi e. Ero? Jadi aja najjenne kenna masigi e, yala onro majjenne. Okkoki bolata majjenne. Itu majjenne memang na. Nappa ni ko to lao masigi e, lai jagaiwi pakkitae, aja na to rikajili-jili. Ijagai toi timue, aja na mabbicara ko tania sikkiri, baca Quran. Jaji to cukup mi mallalang, to massikiri. Ko to pura narona mannia, ako boleh makkeda meka lao masigi massempajang loro. Gitu. Ina to latu na masigi to kera dere bamani Allahu Akbar. Nasaba pura memang ni mappasisumpung istilahnya. Engka mola iyaro tapi dena pada-pada. Capu telo na tellu patang ko saliwenna masigi na pertama. Langsung bani katabbere. Itu kira. Alena pangulutta Abu Hanifah, iyaro niae pi jenne. Engka masalah matu apa? Iyanatu nengka pendapat makkeda, narekko purai ipake majjenne, purai ipake massempajang jenne'na sempajangnge, de nawedding ipake mangaji. Jadi, misalna majjenneki untuk massempajang mangaribi, nameloki mangaji, loki majjenne, memang apa jenne sempajang tu nattajama. Iya, iya, Abu Hanifah nanya. Nappa ni yako puraki massempajang mangaribi, de nawedding ipake jenne'na sempajang mangaribi, massempajang issa. Namo de na batal, tette'i de nawedding ipake. Iya napuraki massempajang mangaribi, assuki massempajang majjenne, nappa massempajang issa. Iyana pendapat. Engka kamma matu paddakwah tangkalinga, makkeda iyaro jenne'e ciddimi wettu sempajang. De nawedding ipake massempajang loro jenne'na sempajang apa kasa? De nawedding ipake massempajang asara jenne'na sempajang loro e. De nawedding ipake massempajang issa jenne'na sempajang mangaribie. De nawedding ipake mangaji jenne'na sempajangnge. Makkutoparo pemeng de nawedding ipake massempajang jenne'na ngajiangengnge. Enaro pendapatna Abu Hanifah. Nasaba iyaro niatna wita menurut penjelasanna tau panritae, iyaro niatna Abu Hanifah ko melo massempajang, ina okke he jenne'na. Na de to nawedding to majjenne ko de natama wettue. Nggih, iji tamapi wettu sempajangnge to majjenne. Salah ga Abu Hanifah? De na salah. Nasaba perlu ita paham. Iya Abu Hanifah, kenri monro, okku Irak. Irak nonroi, onronna Saddam Hussein almarhum. Naiyaro Irak sibawa Madinah siabela ladde. Naiyaro wettunna Imam Malik, Imam Abu Hanifah, ulama pertama. Alena tau panrita pammulatu. Taung 80 hijrah najaji. Berarti 70 taung matena Nabitta. Nappa jaji. Jadi, makkeda kamaki Abu Hanifah siruntu Nabitta, Imam Malik siruntu Nabitta, Imam Syafi'i, Ahmad bin Hanbal, de siruntu Nabitta. Nasaba Abu Hanifah lagi tau panrita pammulang, 70 taung matena Nabitta, taung 80 hijrah. Nappa jaji. Okku Irak jaji. Na iyaro wettue depa gaga kitta haddese yoki pappada makkokkoe. Engka yaseng Sahih Bukhari, engka Sahih Muslim, engka Sunan Abu Daud, engka Sunan At-Tirmizi, depa gaga. Engka Al-Muwatta Malik depa gaga. Depa gaga haddese yoki. Napala maneng mopi tauwe, engka mo tau moki haddese tapi yoki Madinah monro. Siabela ladde, na depa gaga pala luttu. Oto depa gaga. Untae lagi marejji napake te nyarangnge. Iya jaji, iya ko engka pendapatna matu, de napada pendapatna tau panrita maddioloe, wedding jaji depa nalolongengngi hadesena. Makkiro. Tapahangi. Jokki ro monro, depa nalolongengngi hadesena. Nasaba Imam Malik manatu tau panrita mazhab, moki kitta hadesa pammulang yang disebut dengan Al-Muwatta Malik. Iyana Al-Muwatta Malik kitab hadis pertama. Imam Malik moki. Iya dia membukukan hadis pertama. Kemudian, aja tu mappangewang okoro, tapi makkedani Imam Syafi'i, iya jenne'e, ciddi jenne, wedding ipake massempajang lima wettu. Lima wettu, majjenneki massempajang subuh. Natakko depa nabatal naloro, pake si. Sempajang loro, depa nabatal nassara, pake si massempajang assara. Mangaribi na depa nabatal sempajang, depa nabatal jenne, tayaro na pura majjenne sempajang subuh. Pake si massempajang mangaribi, iya ko demopa nabatal naissa, pake si massempajang issa, narekko demopa nabatal na subuh si, aja na mupake, apa maksimal, engka to makkeda tellumi. Tellumi wettu. Okkoni monro perbedaan pendapat. Kemudian, iyanna mua tayammengnge. Tayammengnge de nawedding ipake dua sempajang. Sepakat massamaturu tau panrita pappikie, makkeda ciddimi wettu. Iyako mattayammengngi massempajang loro, Batal tak batal, mesti matayameng pemeng massempajang assara. Iya ko jenne, napalaba tau panrita. Wedding dua sempajang, wedding tellu sempajang. Wedding tu ipake mangaji, wedding tu ipake massempajang. Siang penting pura ko majjenne. Ah, makkiro. Jadi, okko itu na berbeda. Abu Hanifah na berbeda, nasaba de nalolongengi hadis. Bahkan engka pendapat tau panrita pura ubaca, makkada alena pangulutta Ahmad bin Hambal. Ahmad bin Hambal marepa jenne'na sempajang mangaribinna, 30 taunna. 30 taunna jenne'na sempajang mangaribinna napake massempajang subuh. Selama 30 tahun. Tabayangkan iyaro de natinro selama 30 tahun setiap malam. Iyanatu ampai alena pangulutta Ahmad bin Hambal ini tau dada setang. Apa akkeppai temma koranna sesso siwenni. Akkeppai temma koranna. Iya ko mangaji ko purai subuh temma naloro. Iya ko nabaca ko purai loro temma ina mangaribi. Iya ko purai mangaribi napatemmai sebelum matinro. Purai ro matu matinro moto massempajang tahajud napatemmai. Jadi, makkada weddigga, engka ro panrita mullei, ku yalengi kemudahan. Iya ku bangsana tame mangaji nami patemma wedding satemma ko kudu Allahu ikan rusu. Itu, jadi, iya ko iya roya, engka narampe gurutta Kali Sidenreng almarhum, makkada engka tau panrita ko Sengkang, pakkapala korang, ko sadia Sengkang, riolo mero, wettunna mopa alena magguru, gurutta Kali Sidenreng magguru mopa ko Sengkang, makkada nulle patemma korang yang kedua. Kedua mi napatemma korangnge sesso. Jaji, iya ko mangaji wi ko purai subuh, temmai naloro. Purai loro na mangaji, temmai sebelum, ko moto ni mattahajud na temma-temmani. Jaji, kedua temma koranna. Nah, yo widi ni ko ramalangi na temma ciceng. Namo iyaro pada tommi barung-barungnge. Ada biasana, tapi tasukkuruna tu mappatemma koranna. Kemudian, iyana Ahmad bin Hambal, nasaba engka memang to hadis pole ko pangulutta Aisyah, makkeda iyaro Nabitta marepa jenne'na sempajang mangaribinna napake massempajang subuh. Ah, iyana napake tau panritaewe, de nalolongengngi alena pangulutta Abu Hanifah, sehingga berbeda pendapatna sibawa tau panrita madimunri. Ah, makkiro. Jadi engka kamma matu pacarama tama ko kampotta makkeda, de tu nawedding ipake jenne'na sempajangnge mangaji, atakkaraki ko pendapatna na Abu Hanifah nabaca iya. Gitu. Teman, taissenni, de natapangewang. Iyami ko de tissengi makkeda, wah, pendapat baru sih, padahal de na baru mettani, idi mi nappai lolongeng. Makkiro. Jadi, makanja tu ko tapaham maneng, makkeda, oh, engka memang pendapat makkoro. Ah, engka mi ko agamata yaseng jaddidul wudu, mappakabaru jenne. Kega yaseng mappakabaru jenne, de narusak jenne na to majjenne. Oh, iya, makanja. Makanja. Yalengngi cahaya iyatu tauwe pada cahayana uleng tipu. Iya matu ko sori monri iyanatu tau yaleng cahaya ko Puang Allah Taala. Materrang. Iya, materrang. Apa iyatu jenne nurun. Al-wudu'u nurun. Iyatu jenne cahaya. Iyanatu nakkeda Nabitta iyatu bekas-bekas, yasengnge bekas. Iyaro nagessai jenne mattappa matu ko sori monri. Iyatu iya ampai ko majjenne, ka ede atu na ukko mi bawang tellu lampa lau pakoe. Hah, Imam Syafi'i makkeda yang penting marica tellu lampa ulua. Namo de nokke, namo ko mi cakkongi pakoe. Purani bahas, wettunna bahas jenne to. Iya ku iya majjenne ina usapu manengi haulukku napawala doccikku. Magi usapu ulukku na iya ku iya makkeda haddesa ina melo ibaca ro makkeda, maccahaya matu iyaro purae nagessa jenne. Iya ko tellu lampami. Napadani atu milla-milla ni atu. Yo poko marica manengi hai. Namapute maneng ro matu. Makkiro. Iyatu ampai ya lau sapu maneng haulukku makkeda iyaro maccahaya pita maneng. Itu apa iko tellu lampami maccahaya i madodo. Iya, iyanatu ampai, sapu manengi. Ko to majjenne. Jadi, makkiro, faidana mi Allah. Tapi namo tellu lampa, ko Imam Syafi'i assani. Makkiro. Kemudian, niat. Makkadaka onna engka manniat ko memang ibolana. Engka to manniat iya ko majjenne, iya ko Imam Syafi'i de nakalang. Iyana de namakanja tettommu, mupangoloi atimmu, mupakanjaki rampenna nyawamu, nappa ko mupallebba niat e, okko itu makanja ladde. Okko itu makanja ladde. Nasaba magai, genrupa ko patarone Imam Syafi'i. Engka niat at-talaffuz bi niyah. Lai palla-pallani niat. Palla-palla, bettuangenna, napakedo atimu. Iyanatu nengka baca usolli. Ya to? Tapi iyatu niat e tania sempajang. Tapahang ya? Tania sempajang niat. Apa isaliwenna kataddere nonroi? Iyanatu ampai niat e wali madicarogi. Apa tania sempajang? Tania sempajang. Makkada kamaki iyaro niat sempajang tania. Isaliwenna nonroi. Apa iya sempajangnge kataddere pammulanna bere selleng tutui. Nah, sebelum kataddere ki to mannia, iyatu ampai wedding mabbicarogi, apa tania to sempajang. Nah, jaji iyako engka tau parotesi makkeda, maje nengka tu ibaca usolli, ajana, nanamoje tidi, tau biasa makko to. Maderri engka tau ko cakarudi, nasaba meloka matinro. Mata nallo bawang matinro, aja muappau-pau. Makanya cakkaruddu kasa ini kama tinro, niat nih, ya lo. Malah yang kagulu engka to tau deaga, na pau-pau lappa bawa mi mangerro. Begitu. Pada itu tau melo massempajang. Engka tu baca usolli farda sholati duhri, engka to, makkeda Allahu Akbar. Makkiro. Jaji aja na tappangewangi. Makkedani Imam Syafi'i, itu ampai Imam Syafi'i mega napake NU. Jadi, aga senna, Majelis Taklim Muslimat, Muslimat NU, tapake iya. Yang namanya saliwenna iyaro, ko de tamelo ini mani bawang. Tapi engka kuncina ko iya matu, matu boleh kesimpulan. Makie, iya ko ibaca usolli fardu salati duhur. Ibaca ipalla-pallang ini. Manyameng ri sesena tau nappai magguru. Eto? Apa marejji mappangolo? Marejji mappangolo. Pura piyaro nappa Allah. Iya ko ibacani Allah, ipateddeni pakkira-kira linoe, nipasisumpung alewe ri Puangnge, iya ko de nagaga ingerrang sangadinna Puangnge, paringerranna iya tu. Katadeleni. Iya ko de tulle mola iyaro, engka makanja ladde. Menurut pendapatna tau panrita di ulama Syafi'i. Tega, ipatamai niae okki lalenna katabbere. Ah, iya marejing-rejing. Jadi, upakoni ki pemang. Ipatamai niae okko ilalenna katabbere. Iya ko to makkeda Allah, okkoniro yattokangati usolli farda salati duhri arba'a rakaatin mustaqbilal kiblati adaan makmuman lillahi ta'ala akbar. Ipatamai. Kita coba gare. Allahu Akbar. Okki ritaro. Allah, okki ripatama. De naleppakangi lillah, atto ati nipake. Iya nitu ko de namajatta, malampe ladde iya ana. Allah. Malampe ladde nitu. Masalah nitu. Iya nampai makkedaka, iya di tau de namajatta, bateta mappangolo, appangoloki riolona katabbere. Tapi iya idi majattaena, tapatamai niae ri lalenna lapas Allah, ri lalenna takbiratul ihram. Dua laleng. Idi menikega metola. Gitu. Pak, de jadi na cocok ukuratta yukurukang tauwe. Iyana ukuratta melo yukurukang tauwe tu maci susah itu. Gitu. Iya tu ampai imangnge ko to marimang, iya nangka tau matoa imonri. Aja na malampe, namo pakkapala korangngi 30 geso aja. Tania alewe tiala pangadu. Makmungnge. Tania alewe, iyana natu nangka sahaba, kadegai Nabitta, na alena mancaji imang, pakkapala korang apoha. Mancaji imang, mattangangi massempajang, nangka na denni terri. Terri anakna iyo na apa makmungnge we, makkunraie. Na tapi makkedai, tappa makkedai, mannawa-nawa sipali ni roko, atinna makkeda, usalai geje, sempajangnge patterri anakku e. Atau upatterrui. Napatterrui sempajanna. Pura mani massempajang, nalottanai Nabitta. Makkeda, "Ya Rasulullah, maga ko makkuiro? Ko mattangangnga massempajang, naterri anakku. Walagi anakku ro napaja terri atau upatterri sempajakku?" Tappa makkedani Nabitta, "Niga imang?" Tappa imangnge yakkutanang, "Niga imang?" Ollirang anero? Yollirang imangnge, nakkeda Nabitta. Natanai makkeda, "Maga sempajanna imangnge wettunna terri anakmu?" Nasa makkomoi. Tega perubahan. Nasa, de namaponco bacana, nasa de. Ah, ipodanni imangnge. Iya ko imakko makkuaro nangka nana terri, aja namalampe bacamu. Itu imangnge tu de nawedding alena nala ukurang. Iya nangka na tau matoa tenre-tenre uttuna makkua imonri. Aja napa, masussang itu. Nah, jadi penting, apalagi ko wiring laleng. Nah, jalan poros lo Juppandang, jalan poros Palopo, nangka kasi tau leppa massempajang loro. Idi imangnge aja namalampe ladde. Aja namalampe ladde nasaba magi engka tau maseka ko tu leppang. Aja iyo ko kilala pesantren, na de tau maseka ko tu. Ko kilala pesantren ko ni meko baca sidi geso iko mani bawang. Iya namo narekko isaliwangi, aja. Itai keadaanna makmungnge. Nah, iyaro, iyana tu imangnge pale na sapiri. Pada mija tu sapiri oto e. Iya nangka tau matoa tamulureng aja lalu paluppa-luppa yo to mapaddiwetta tu. Memang kiro. Ya, jadi iya ko tau malolo anak-anak malolo manammu, bala ko mario tu ko bala ko. Itu jadi, iya nangka tau matoa ko tu ai. Tuli kagora-gora tu. Malessi ladde, mana malessi ladde. Pada mija ko toroko aja na tu tappetta-petta. Nasaba iya tu tau matoa e nappai kasi mewai alena, iyana pura mallokko muttuna maderri mangilu. Aja mua bala-bala, iyana tu, tapi engka to tu janna sempajang tatongka-tongkang. Makkeda Nabitta, iyana tu sempajang makko itu dega itu makninana, lailullungangi matu iyatu sempajanna ko suri monri, nappai rimpaka lao ko rupanna. Itu massempajang. Iyana tu ampai mitau ladde ka ko tu tau tatongka-tongkang itu. Massempajang. Apa iya tau iya, engka meto makko, Allahu Akbar, sami Allahu Akbar. Bisa kada ku iya mage na baca. Apa sitaru-tarumi. Jadi, ini penting. Kemudian, Rio kabe mania e. Jadi iya ku Imam Syafi'i, iya pino na dua he. Tabaca usolli, de tabaca usolli, tapalla-pallami apa makie. Iyaro nia e tugasna atie. Atie punna tugas. Ya to? Jadi iya ko to ati mi nia e, napalaba tau panrita e. Tapi engka pakkutana, pakkutani. Di ulama Syafi'iyah, makkeda, nia e mitu pallaisengngi rupa-rupanna sempajang. Nia e. Mega tanai. bedana sempajang loro siba sempajang asara? Toh, niat. Aga bedana sempajang sunat tahiyatul masjid siba sempajang sunat jenne? Na pada-pada mu dua rakaat. Niat. Aga bedana ko imangi siba ko makmungi? Niat ini. Aga bedana ko wettunna siba tania wettunna? Sempajang loroki tapi na asara mani tajamai. Niat ini tuh, apa pada-pada patang rakaat. Iyana tu nakkeda Imam Syafi'i, iyana masalah-salah niat, masalah sempajang. Coba kali. Engka tu tau makkeda deni pala-pala niat, manniat bawang, ya ko de mupala-pala ni aga memang iyaro. Ko de mupala-pala. Maga iyaro niat. Mulle ga pakkalu makkeda massempajang, makkacoka ko imang sempajang loro jama, mulle ga. Jadi makkeda, iyana tu apa makkeda tau pandita. Iya ko mumanniat ko, mubaca iya usolli laleng ati togi ha, mupalla-palla togi ha, mujeppuiwi. Makkeda dena natassala-sala. Iyami narekko de mupalla-palla iyaro, bettuanganna de mupakkalu iyaro niat e pilalenna atimu ko ati de mupake, masala-sala itu. To? Cuma kami tau panrita makkeda ya okko bolaku manniat. Ina de nakalangi Imam Syafi'i, makkeda Imam Syafi'i. Iya sange niat, katoppi melo massempajang. Apa iya ko bolae niat ni melo massempajang, tania niat sempajang. Tegere. Iya ko kui bolae niat ni melo massempajang. Iya ko kui masigi niat sempajang. Kan kita makkeda ko bolaku manniat, kan niat melo melo masigi itu. Niat ni melo lo massempajang, kegini monro niat sempajang. Makkeda iya ko tettono no makanja na lempuna tettonge, pangolo iya timu ri Puang Allah Taala, pakanjaki rampenna nyawamu, iya ko makanja ni pappeneddimmu, pammulaini. Aja muterburu-buru, apa engka tu tau depa na makanja tettona nasolli. Itu kan. Makkiro. Iya ko iya, idi mani bawang, keke tatta. Nah, itu. Iya ni niat he. Kemudian, selesai niat, doa iftitah. Iyaro doa iftitah e, mega to rupanna. Pura lo baca-baca pi lalenna kitta'na Profesor Doktor Wahbah Zuhaili, 12 doa iftitah. 12. Siaga ditapala. Allahu Akbar kabira. Ini wajah tu. Allahumma ba'id baini. Iya. Iya tu ko ku Indonesia, masaworo narampe te makkeda ku Muhammadiyah, Allahumma ba'id baini. Eto? Iya ko NU, Allahu Akbar kabira. Eto? Makkuye. Engka tau panrita pura talitiwi, nataliti tongengngi nasaba 12 doa iftitah. 12 ibaca. Tapi ubasangi sunna mi ya. Sunna mi ya. Sunna ya doa iftitah tania wajib. Ya ko de tabaca, de nabatal sempajangnge. Makurang mi apalanna. Eto? Kaya tu pahalae okki bacae monro. Baik, pahalae okki baca ya. Iya ko malampe ibacata, maegai kapalatta tu. Apa iya tu baca Quran, siddi mi lapala tabaca laleng sempajang, 150 palanna. Iya namo tu makkedani Yasin, Allahu Akbar. Kan kana, to? Tapi tau patu kunrunna ko iya mitu mana baca. Ije, apalani? Paringngerangnge lari lokki akhlak e. Lari lokki ampewe. Iya ko makanja i paringngeranna te ko massempajangngi, makanja tu ampena. Makanja. Iya ko makurangi paringngeranna bacana mi malampe, apalanna mi maega. Sisalani ya. Apa iya je sempajangnge, Pak Bu, tania baka silia baru. Maka rakammaki Nabitta manenang sempajang de. Nabi Isa mo pernah isuro massempajang. Nabi Adam massempajang. Nabi Musa, Nabi Zakaria, Nabi Yahya, Nabi Ibrahim massempajang maneng. Maryam massempajang. Indo'na Nabi Isa. Massempajang. Jaji aja takkeda sempajangnge, Nabitta manenang kana sempajang de. Ina sininna Nabi engka mana sempajang. Makanya Nabi Zakaria kan massempajang. Wa huwa qaimun yusalli fil mihrab. Kan ayat to? Pakapala Quran. Napala kapa wa huwa qaimun yusalli fil mihrab. Tettongngi massempajang ri lalenna mihrabna. Jadi massempajang Nabi Isa, napau to makkeda saya diutus untuk, iutus, nautus ka Puang Allah Taala untuk massompa ri Puakku, mattumali ri indo'ku, tettong massempajangngi, mapparentangi sekkai. Nabi Isa massempajang. Jadi iyatu sempajangnge tania pakkasiwi baru. Engka kamma tau makkeda pole mani mammeraja Nabitta nengka sempajang, de. Na okko mopi Madinah, okko mopi Makkah, yala Nabitta, naipallaleng lao Madinah, leppang memang massempajang. Leppang memang massempajang, leppang okko Baitallahmi, Betlehem, massempajang toi. Leppang okko Bukit Tursina, massempajang toi. Okki Madinah, massempajang toi. Massempajang toi wettunna sibawa sininna Nabi, nappa menre okko langi mammulangi. Jaji engka memang nasempajang. Jaji aja takkeda sempajangnge pakkasiwi baru, de. Sininna Nabi nautusui Puang Allah Taala kemana perintah sempajang. Termasuk Nabitta, engka salat khusus. Menurut passejarah, ahli risalah istilahnya. Tau panrita passejarah makkedai, iyaro tettongnge, roko'e, suju'e, i'tidal'e, duduk tawarru'e, okkomi malaeka'e nala Nabitta. Okkomi malaeka'e. Kega yaseng wettunna ipammeraja, okki langi pammulangnge siruntu'i Nabi Adam, Naitai malaika'e koro tettong maringerrang makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Iyanaro nattokang ati Nabitta nacinnai ladde. Apa sitattong-tattonna mi makkasiwiang. Okko lagi maduae roko tosi. Siroko-rokona mappammulai pancajinna malaika'e, de nengka nappettu roko massompa makkasiwiang lao ri Puangnge, okko lalenna rokona maringerrang. Banna makkotoparo Nabi Adam tettong. Nabi yase'na ro Nabi Adam roko massompa lao ri Puangnge. Iyana pitu langi tu, pitu to tu garaka sempajang. Itu passajarana rampe iya. Iyana tu nakkada, iya nangka tau massempajang na kurang ciddi. De nasatu, apa de natembusi langit ketujuh. Iya ko sempajang tu tabu dia. Mesti tiba. Ala Rasul, mesti tibaki. De na cocok iya tipake iya tu makkada ciceng cukup, ciceng cenga na jaji. Sempajakku. Tania sempajang itu appejeppuang asenna. Iyana tu biasa nappatarekaka tauwe. Makkada sempajakku cukup cenga selesai. Tania appejeppuang asenna iya tu. Iya ko sempajang mesti mutattongang. Apa iya ko de mulle tattongnge isyarat bettuanganna tudakko, tudakko dolo to, liuko. Naiya tau liu itu massempajang roko mato. To massempajang to peneddinna ni naparoko. Peneddinna ni, iya ko tudangi makko roko ki to, roko suju mato, tapi iya ko liu ni tauwe, kadena naroko, ulunna mani, peneddinna mani. Jaji namo liu tai massempajang tu roko matoi. Peneddinna mi naparoko, taniana alena. Nasaba watakkalewe ni de nullei. Iya batengnge nulle mopa. Nah, iya tu kekaena iyaseng sempajang. Engka baca, engka kedo, engka paringerrang. Siengkappi iya telluewe. Apa iya nengka kurang ciddi masalah itu. Taddengi paringerrangnge, baca mi bawa to makkedani to massikkiri, na sikkiri ta bagi dua. Engka sikkiri'na atie paringerrang asenna. Iya ko sikkiri'na lillae, baca asenna. Itu gerakan sujud roko. Jaji tellu pa. Engka kamma tau mabbaca mi bawa, nasa bacana mi bawa, aja na roko, de nasempajang itu massikkiri. Iya ko engka tau makkeda maringerrang mabbawa iya de to gau baca, tapakkoro mi itu. Jadi ko engka tau makkeda de gau baca, iya de gau maringerrang, yang penting roko ka sujud ka, ai tau bergerak badan itu. Tau olahraga mi. Itu. Jaji iya nasempajangi pasuku-suku maneng pa tu. Nappani natoro Nabitta. Natoro makkeda iya ko tettoko pangoloko Ka'bah, ko tettong, buangi kata bere mamulang yasengi takbiratul ihram, bukan takbiratul ula. Tania kata bere mamulang tapi takbiratul ihram. Magi niaseng takbiratul ihram nasaba harangi ngerra sininna sewa-sewa sangadinna Puang Allah Ta'ala. Jaji iya ko pura muita de pakira-kira linota ko tu kata bere, iya natiasa sisumpung. Iya mi ko de nengka nata de pakira-kira linota, wai bahaya. Tapahangi ya? Sederhananya begini. Iyasengnge maringerrang, narekko de na to maringerrang. Tapahangi? Iyasengnge maringerrang, narekko de na to maringerrang. Bettuanganna, iya ko tingerrangi Puang Allah Ta'ala, de na mungkin engka tingerrang salainna. Tapi iya ko tingerrangi salainna Puang Allah Ta'ala, pasti teddengi paringerrang kalau ko Puang Allah Ta'ala. Tates ni gare. Engka tu tau makkeda massempajang, wingerrang sepedaku, wingerrang matumpung, tau kapau-pau ni itu. Tena mungkin massiddi ata sibawa Puangnge, tengngerangi dari Puang Allah Ta'ala. Pakanjaki paringerrata, engka tu tau makkeda, iko ji carana ingerrang na de nengka nita, na de ji nakkeda Puang Allah Ta'ala, itaka, makkedani ingerrangka. Maka to tu lagi surongi lagi mena pigau. Maka tega tau nasabbi ko carana ingerrang de nengka muita. Iya ko meko namanawaiwi, perlu memang papurapi muita. Liang itu paringerrang, liang nawa-nawa. Iya ko nawa-nawa makkalu ni makko kapang, makko kapang, makko kapang. Iyanatu ampai natteanna dita ko to massempajang itu tu matae. Natteangi makkapejjeng. Apa iya ko to makkapejjeng nengka mabbinta-binta lari maridi makkeda nulle iya lepungi. Engka si mupa mapute nasaba malaika nakapangi. Iyanatu tau pusa. Natteangi tu makkapejjeng walaupun nanti di dalam ilmu hikmah dibahas. Biasa waggurui. Makkeda iya ko pole lalengi namassu maridi lari menre malaika itu. Iyanatu ko engka tau mappesabbi natutui matanna, nappejeppui, makkeda tega munennu, malaika lalenna ga malaika e mola, iyatu napake, tapi dewa paggurung iyaro. Dewa paggurung iyaro. Aja tapake, iyanatu ampai natteanna dita makkapejjengi. Paero to makkapejjeng maderri engka mupa. Purani makkoi buka mata, makkapejjengi makkoi. Mupa iyaro matu, engka tu mapute mupa. Mabbita-bita pada gagal larie. Iyanaro naseng, nulle malaika nanya. Amu basi cide nasira kapang. Dena nasempajang, iyaro dena wedding. Nyampe tu dena wedding tutu mata. Engka to tau biasa tannega naseng peko pe Pak Ustaz. Apa nih? Apa nih kapang? Hah? Oh, 2 menit. Apa iyaro jangnge monri minta te 10. Maki. Jadi, makanya makkeda Nabitta, "An ta'budallah ka'annaka tarahu, fa illam takun tarahu, fa innahu yaraka." An ta'budallah, kasiwiangiwi Puangmu. Kan? Makkero, an ta'budallah, kasiwiangi Puangmu. Ka'annaka tarahu, senrawe-rawe, sikira-kira, atau muajeppuiwi. Tarahu, muita. Jaji kasiwiyangi Puammu, pada ko muitai. Fa illam takun tarahu, narekko de mulle muitai, fa innahu yaraka, iyaki bawanno makkeda iya Puakku naitaka. Kega meta pake. Yakiki makkeda muitai Puakku, atau yakiki makkeda naitaka? Ah, iyako yakini makkeda naitaka, iyaki bani pada ko engka kamera CCTV. Iyako kata bereki naitaka Puang Allah Ta'ala, naitaka roko, naitaka sujud, iyatu manyameng. Ri sesena tau de na matanre makamnya. Iya di ammengnge bangsa naku ya, iya banna tapake. Naitaka Puang Allah Ta'ala, tato naitaka mangolo memang sampai Allahu Akbar. Naitaka katabe, naitaka roko, naitaka sujud. Pada ko engka tau tudang, pada ko makkeda naitaka Puangnge, naitaka roko, iyatu manyameng. De na marejjing. Iyanatu narekko iyatu menre tu marejjing tu Allahu Akbar. Wah, madari tu naulangi memang. Allahu Akbar. Mabbaca Fatihah ni te, naulangi opi. Allah. Iyanatu paganggu-ganggu. Maega iyatu maega. Pattarega biasa makko tu mammulangi. Apa de na melo, ko de na sisumpu siseng. Iya to na sisumpuna Allahu Akbar. Wai, manyamani nasedding. Iyatu marejjing dipake iyatu. Jadi, iyo pokero makkeda naitaka, iyanatu magampang. Jaji, engka memang to tu tau mulle pake iyatu makkeda pada ko nitai Puanna. Nasaba Nabitta mato makkeda, "Anta'budallah ka'annaka tarahu." Kasiwiyangi mi Puammu pada ko muitai. Engka tau mulle dapi ya, iyanaro pammula. Tapi iyako de tu le dapi iyaro, makkeda Nabitta, "Fa innahu yaraka," iyaki banno makkeda naitaka. De naga cau gampang iyatu. Iya, iyanatu magampang. Naitaka roko, naitaka sujud. Ah. Jadi iyatu yasengnge takwa, de na toli maringerrang tauwe. Paham ya? Jadi yasengnge takwa, de na toli maringerrang. Nasaba yasengnge paringerrang massu muttama. Tapi yasengnge takwa merasa diawasi oleh Allah. Nah, iyana riaseng takwa. Toli marasa laiita ko Puang Allah Ta'ala, lai kontrol, itulah takwa. Jaji mitau tassala, nasaba naisseng makkeda toli engka mitaka. Iya. Jadi idi mania. Iyaro nak nia, ko de tapalai usolli akkarabanni, wakkattai massempajang loro, patanrakang makkaccio ko imangnge karena Puang Allah Ta'ala, Allahu Akbar. Iyani ko tania wettunna pake ki qadaan ko mabbasara, ko maki mabbicara ogi, wakkattai massempajang loro, hukumnya sara ujami patanraka karena Puang Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Apa biasa tu engka tau terlambat. Terlambat. Mangoto ibaratna maccio ko tauwe. Na de nalepa sapiri massempajang. Melo lepa cadi dinna makalele atina sedding. Senna lettu bolana pas assara. Pekkoni. Assempajang loro jolo. Tapi akkadani qadaan, saba taniana wettunna. Usolli farda salati duhri arba'a rakaatin mustaqbilal qiblati qadaan lillahi ta'ala. Aja takkeda adaan. Iyako adaan wettunna, iyako qadaan tania wettunna. Makkeda itu matu malaika, assarani tania naloro, makkeda adaan. Ya, itu. Iyako de tisseng mabbasara, bicara gini, wakkattai massempajang loro patanrakang hukumnya assara ujami karena Puang Allah Ta'ala, Allahu Akbar. Itu. Itu jadi magampang pa iyaro. Apa iya tu ka niat, tania sempajang, isaliwanna minonroi. Tapi okkomi niat e monro taggattu sininna ibadah. Apa makkeda Nabitta, "Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa." Tungke-tungke amalae engkapi nasibawai niat, majeppu tungke-tungke amalae ilolongengngi sesuai aga yakkattai. Ah, tapi penutup ya. Sininna jama-jamang agamae melo e tajama, pasisumpu manengngi ko niat. Niat e mitu nonroina ibadah dunia atau ibadah akhirat. Magi di tau linoe nangka le, magi di tau ogi e nangka lego-legota. Engka lego-legona pole to? Aga gunana lego-legoe? Onrong mappalempu nia. Iya ko to melo nasalai bola to massu na pole pintu to tuda joko lego-legoe cinampa. Pakanjaki rampenna nyawae, nipakanjaki abbujuna atie, naibaca doa perjalanan, nappa ipangolo. Maka degaga wakkattai ko sangadinna sappa irurennummu, pancaji dia jama-jamakku jama-jamang, oh makkiappalang suri munri. Jokani. Magampang mo to. Iya ko engka pangojek, pangojek, padara, paggalung, ko kira pakanjaki niatta. Iya ko makkeda meka lo mangojek, bijang kaya kemajara cicilan motor, gangka mau bangi tu cicilan itu dinaurusu. Tapi iya ko engka to melo joka makkeda meka sapparangi dale halala keluargaku, mangka magi-magi kasi nangka wedding nangka togi nangka to pake ko agamae. Itulah orang mengajar dunia, tapi dia mendapatkan akhirat. Sahabat ini menjawab, napa makkeda Nabitta, "Aku baru saja didatangi malaikat Jibril." Kada silalona engka malaikat Jibril poleika. Membawa satu obat, mengajar, bukan membawa, mengajarkan kepadaku satu obat. Siapa yang berobat dengan obat ini dan tidak sembuh, namo pake mabbura na de nasawe, namo dottoro itu de to naburai. Itu jadi makanya Nabitta, saya diajarkan oleh malaikat Jibril itu dengan air Al-Quran. Yakni air hujan di bulan Naisan. Yasengnge Naisan itu April. Nah, ini bulan April. Cuma air ini diambil, ipattima langsung. Iya kene okku icappa na sengnge manyama cinampa na maega. De na cocok. Ndak boleh kalau sudah menyentuh benda. Makkeda okko isengnge ko spandek lari lokoro, de na cocok. Harus langsung dari langit. Itu dengan menggunakan wadah yang tidak pernah dipakai. Aja mo telli bakoro. Kantong plastik bawang na telli. Nappa tabukku bakoro e. Okkoni ro teppa kantong plastik e, manyameng toni palembang lokko botolo e. Nah, saya kasih begitu. Kalau Manado itu biasa palingan satu botol Aqua. Nasaba langsung ya pokok bakoro loppo. Tapassadia memang itu bakoro loppo lima, tapasijiji okko coppo'na sengnge. Okko gi pala'na bolae, tataro yase tadang. Iya na bosi. Talani. Iya, nappa tadoangi. Assempajang sunnah hajjaki dua rakaat. Iya, ko dena gaga sadda makanja ko matinro manenni anakta. Dena gaga suara. Atalani ko bakoro e. Makanja ko ki bakoro e doangi, pura pi doangi nappa palembang lokko botolo e. Jadi, tadoangiwi aga baca Suratul Fatihah. Pammulanna iyaro Fatihah jolo, akka 70. Nappa Qul Huwallahu akka 70. Nappa Qul A'udzu Birabbil Falaq akka 70, Qul A'udzu Birabbin Nas akka 70. Ayat Kursi akka 70, nappa Qul Ya Ayyuhal Kafirun 70 kali, nappa itutu salawat. Iyanaro yaseng air Al-Quran. Namo tataro 5 taung, de to sampai 10 tahun itu tidak berubah. Dan dia bisa lebih bening daripada air Aqua. Iya metoko okki botolo e lai doangi, lai ita-ita iya tu berubah. Berubah itu warnana dari kekuning-kuningan keruh menjadi bening. Makomui doangi na berubah. Saya sering itu, hampir setiap tahun mendoakan itu. Yang paling banyak itu 1 tahun kemarin di Wamena. Nasaba usuroi jamaah, paka tadaki, nappa tadoangi. Oh, pada mapattima wae bosi, nappa natilo kamaraku. Lebih 100 botolo, nakku mate kali. Mancaji massuronga pante loppo dua, lo do maneng itamo koro malam anak kadera, wenre massulekka nappa udoang. Itu hampir satu derum. Udoangi. Saya lihat itu air itu berubah. Jadi, karena saya nyalakan lampu, kemudian mendoakan dengan memperdengarkan suara lafaz Al-Quran. Berubah itu. Berubah warnanya dari keruh itu menjadi bening. Ya, ku pertama ku botol Aqua, na ipasideppe air Aqua, dia nisseng itu makkeda wae bosi. Itu. Kenapa? Karena memang itu air luar biasa. Dan itu kalau sudah berubah warnanya, itu sudah jadi obat. Namo tataro sitaung de tona marigaga. Aga barakka'na? Iya ko engka tau de gaga wijanna pura mallakai, pura mabbaine na de gaga anakna, tasuro minung itu. Suruh minum. Jangan dipanaskan. Aja tanasui. Tapi carana inung itu maghrib dengan subuh. Selama 7 hari. Engka tau panrita makkeda jangan mulai hari Rabu. Paling tidak mulai hari Senin, Kamis atau Jumat. Ko pammulai inung. Jadi, namo tu sitongenna pammula mabbura, makanja to, ko tania esso Sining, esso Kamis, esso Jumat. Karena kenapa? Saya pernah tanyakan ke ulama hikmah, magi na esso de nabbura te ko esso Rabai? Makkeda Nabi Ayub itu kena penyakit di hari Rabu dan disembuhkan di hari Kamis. Jadi, eppa nabi esso Raba maneng nakenna ilasa. Engka isembuhkan hari Jumat, ada yang disembuhkan hari Kamis. Iyanaro nala dasar tafaul. Tau matotta riolo nala sennuangengngi. Makkeda aja na iyaro monroi mabbura, esso nonroi malasa nabie. Gitu. Makkiro. Padahal kan tidak ada janunya to, nala sennuangengngi. Iya, ko meki mabbura, makkeda tua, takut to malasa, nanti mina lo rumah sakit, muattengi lo rumah sakit, araba. Aku to mati, naku bajai. Ndak mesti gitu. Cuma ulama-ulama hikmah itu begitu, ada pengaturan-pengaturannya. Pada itu ko Juma'i, kada kega bettu makanja ko Juma'i. Iya, ko macawe Juma'i, sibawa pura majjumata, makanja ladde. De tu gaga mulai ko ele ko Juma'i, wedding kamu tu mulai subuh siseng. Iyanatu apa ko engka botting ko Juma'i, tette 11 dia tu napakkali. Ustaz e nana dodoi. Elo maka topa. Iya, rata-rata itu, apalagi ko pakai sanro-sanro te. Magai. Makanja ko macawe Juma'i, nasaba noi malaikat rahmat untuk sholat Jumat. Purai majjuma tauwe matu, engka mopi malaika e de benna rewa. Makanja tu iya tu. Makanya rata-rata orang pindah rumah baru itu sesudah sholat Jumat. Makkiro. Okkomi tu perhitunganna. Makana makanja, makanja, nonroi mi malaika. Mega mi malaika, millau doangengngi. Kan makkiro. Nah, iya. Jadi, pada itu gaga tau lette bola baru mangaribi, engka gaga. De gaga. Nonronna setangnge. Tette 5 massuni setangnge. Iya, melo i masiang, massuti setangnge. Itu gitu nunna. Jadi, makanya ulama kita itu dari dulu itu karena sudah tahu ilmu alam. Nissa to itu perputaran waktu ya, makkeda, oh, iya ko wettunna no malaika e, tette seko e. Tengah benni to, pa isuroki moto massempajang tahajud. Melo i subuh, no si malaika e. Aja matinro koro. Pura assara, aja matinro, nasaba mega laso ko tu. Itu sudah diatur para ulama. Dan karena memang ada kaidahnya. Cuma idi demi ni rulle baca mana si pasikenna-kenna mana ro. Tapi karena orang tua dulu itu ilmunya banyak, maega nonroi magguru, nagguru ini ilmu najinge, nagguru ini ilmu tasawuf, nagguru ini fikih. Sehingga dia bisa koneksikan. Pada mi dottoro e, iya nampura marru'ya, magguru ru'ya, nagguru to dottoro, nagguru to mappessa, tanpa nissa ko nasai memi ru'ya iya. Iya ko dottoro anu nasai memi operasi. Iya ko anu ya nasai lesse mi ura'na memi passai. Itu padahal iya ko lesse ura'na, passa bawani. Bettuanna tini lo ko pangassa. Naparewa. Itu iya mi ko makkeda melo ibadah. Alengi dottoro. Itu. Iya mi ko atama, engkaga tau atama-tama lo dottoro. Degaga tau natamai setang nappai tilo dottoro tilo rumah sakit. De bisa gila paling na sonti bilang mekko. Kada sonti mana aja nangaru. Engka mato dottoro na yatu tau tama-tamange itu aku tilo ko paru ye. Paja ko setan, ikalamnya ko setannya. Sana na kalami setannya. Ko engka tau tu setan mata yase ini di. Iyana tu ampai paru ya de na sembarang. Nangka paru ya tuli kajili-jili ai de. Iya, nasaba mage iyaro setangnge ka makoro. Ya ku yase tingkatanna na idi de. Ibacanya ya kursi yolo ke lettu ya kursi na ya paru ya. Mako dari lalo maka na apa lagi dai kulancar de. Mage yase. Iya, iyana tu ampai Imam Malik ni tau ladde setan nasaba akkadua ina patamma korangi sesso siwenni. Jadi saya kembali, makanya ini tadi air hujan. Ya bamoro tabacanya dan itu satu kali duduk. Dena cocok makkeda, gangkana jolo kudu alang. Bani pema pasti upaterrui. Dena cocok. Dan tidak boleh lebih dan tidak boleh kurang. Matanrang matotu. Iya ko dena berubah warnana, tuli malucca, istilahnya agak keruh, berarti suratul Fatihah yang kurang. Iya ko samanang karoppona ilala, pi goccangi mako samanang karoppona ilala, berarti ayat kursi itu yang kurang. Iya ko pada kongka minyakna, berarti surah Al-Ikhlas itu kurang atau lebih. Nah, dena na cocok ipake tu kongka kurang salah siddinna atau lebih. Makanya memang harus dihitung pas itu. Tidak boleh lebih dari 70. Maka gampang, tasbih mana tapake, aja nih ya dipessa-pessa, Pak, madari lupa ke dipessa. Makanja kongka tasbih ta, talengi pembatas, maka dawo gangka ya 70, tabatasi nyokoro. Napa tabacang? Nadapi siro bacang. Saya itu kemarin membacakan karena agak tenang. De umalessi baca. Saya itu baca mulai jam 1.30, hampir jam 2 malam, itu sampai imsak baru selesai. Iya. Karena saya baca betul-betul pelan-pelan membaca. Iyo pokoi balai, sijammi lebbi cedde. Sijammi lebbi cedde kui balai. Apalagi waktu keluar dalam salam, keluar dalam salam, deh. Tapi mesti bersuara. De nawedding engka suara tamaiwi. Makanya kemarin saya tuh di Papua, tiap hari biasa ketawa mabuk, kagora-gora. Jadi saya perhatikan, wenni aga na aman. Oh, ternyata kalau malam Jumat itu agak aman. Nah, itu. Jadi saya bacakan di malam Jumat. Itu sampai selesai. Tapi itu luar biasa. Ada beberapa jamaah itu menelpon, "Weh, terima kasih banyak, Ustaz. Luar biasa, karena itu penyakit kankernya itu bisa hilang." Cuma, iya ko pura tadoangi, sembarang mo tau minum itu, karena di bawah. Nigi-nigi taleng. Dan itu harus diminum selama 7 hari. Setiap sore dengan subuh berturut-turut, tidak boleh terputus. Iya ko tau degaga anakna itu minungi, yalengi syarat langsung itu. Ada jamaah saya ini yang dari Sorong. Jadi, degaga si anakna, belum diberikan keturunan. Suruh minum, saya doakan itu, kemudian suruh minum. 1 minggu itu saya pulang ke sini, baru dia menelpon. Maka engka isyaratna, Ustaz, suruh petunjuk, ambil anak begini, anak laki-laki, dia lihat itu narengi, rengi anak-anak orang Papua. Maka dekat suruh ni mala anak Papua na piarai. Wah, marejing apa aku ya tiala. Kakak, ndak, suruh jamin saja. Jadi na jamin, alhamdulillah 1 minggu setelah itu istrinya hamil. Jadi itu isyarat langsung memang. Jadi makanya itu gurutta, iya ko minungi, de nadapi 7 esso tu nengka petunjuk. Iya ko muitai engka anak-anak aroani pole ko, sapa ko anak aroani mupiarai, aja na makkunrai anak aroani mupiara. Nappa yaleko keturunan. Iya ko mannippi ko napolei anak makkunrai, anak makkunrai mupiara. Kecuali mannippi ko hamil, kemudian hilang, berarti ditakdirkan memang tidak bisa punya keturunan. Jadi meto gaga totomu mappunnai wija-wija. Iya. Jadi itu anunya. Jadi itu suami istri minum kalau yang ini. Kemudian fadilahnya air ini, makanya biasa dulu taruh. Iya ko inungi selama 7 hari, itu Nabi mengatakan engkau akan terbebas dari penyakit sampai 1 tahun ke depan. Tapi itu ko inung itu, Pak, itu kalau kita buang air besar, itu kayak bau hangus. Karena itu memang membakar jin dalam tubuh. Iya. Jadi mabbau makku tuh, pappada iya tu anu pura itunu. Itu kalau keluar itu, kalau kita minum itu, dan ndak usah dipanaskan. Cukup sedikit, namo tasiteggo mi tinung setiap pagi dan sore. Itu luar biasa itu manfaatnya itu. Makanya saya, dan kan tinggal beberapa hari, ini ko dena nabosi sabarang ni. Ini ko bosi mopi. Iya, patti memang ni, ini nak dongi. Aja natalengi ustaz e, mega masa berapa hari yang lalu menelpon, nasa ubawangi la bolata. Nah, iko na doang mi pada rasa-rasaki. Desa di desa seseddi uyaki ustaz tu ya doangi. Iko bawang. Ada ke ustaz e simelo na dudungi. Kaka iya ko de mulle doangi, alengi Pu Imang, Pu Imang kampung ya, makanya iko doangi cedde Pu Imang. Iya, sebenarnya ndak lama ji kalau kita bacakan gitu. Iya, cuma kau baca santai betul, nah itu. Iya. Jadi itu namanya air Al-Quran. Tataro ya kong kataki buat tataro. Namo monro 10 tau de to nalumu-lumureng. Ada di rumah itu sudah 4 tahun lebih itu. Saya cuma tes saja. Sedikit itu saya simpan 4 tahun. De nalumu-lumureng. Tuli makkomiro agak bening, tapi itu sedikit saya simpan. Biasa memang saya tidak habiskan betul. Karena biasa ke tau miloi saya tidak kasih. Karena memang untuk dipakai. Iya, ko nu cedde mi melo ya bere kecappu. Iya, mpe upagguruki, mappamulai bacana, tata caranya. Nasaba biasa wettukku makkuliah, biasa ubalu. Saya balu, sampai 5 juta itu saya jualkan satu botol Aqua itu. Nasaba de metto nulle missengngi te makkeda wae bosi. Iya ko makkedai lambung, ya mana tu tala? Engka makkeda penyakit ma, ya mana tu tala? Biasa poda makkeda aja muwaja, aja tawaja, ko de nasau. Yang penting pitu ngesso tinung. Aja mu tawaja, tala bani jolo. Saya dulu kasih tahu begitu. Nah, cuma lama kelamaan saya ndak anu lagi karena saya ajarkan ke masyarakat. De terpakai karena itu ilmu ndak boleh di, saya mengatakan ndak boleh disembunyikan. Karena sebenarnya kuncinya di situ, Pak. Rata-rata orang yang mengobati itu yang tahu atau ibaca, enggak. Termasuk kan ayat, doa ruqyah kan ada. Ketika Rasulullah diruqyah oleh malaikat Jibril tuh, namo de tala paruqyah sitonganna. Iya ku iya tu ya pala, nibaca ketellu. Iya ko de nassu jingnge, terbakar itu di dalam. De mi napagguru paruqyah, ada doanya itu. Ketika malaikat Jibril meruqyah Rasulullah tuh, kan pura ruqyah Nabitta. Ketika dia kena sihir. Makanya malaikat Jibril datang meruqyah, membaca doa itu tiga kali. Itu ada di Sunan Abu Daud itu. Iya ko paruqyah, napagguru kiaro kali dan naruqyah. Nggak makira. Ada itu, Pak. Cuma saya tidak bongkar, makanya matu paruqyah, we, nabongkar dia rahasia. Kan itu. Itu yang sering saya baca, Pak. Ketika matana saat tinggal leleku maderri matana maka saya baca tiga kali itu di air kemudian saya minum. Dan memang dikatakan di dalam riwayat bahwa siapa yang membaca doa ini yang dibacakan oleh Jibril kepada Rasulullah ketika Nabi kena santet, dia mengatakan Nabi kena santet. Makanya itu yang dibaca tiga kali. Malaikat Jibril yang bacakan itu. Makanya ketika memakai doa itu kita tawassulnya ke Rasulullah, baru tawassul ke Jibril. Bacakan Fatihah Nabi, bacakan Fatihah malaikat Jibril, baru sudah itu baca tiga kali. Itu dipakai. Oh, itu makanya ko de nassu jingnge, terbakar itu. Itu, ada itu, Pak. Jadi, cuma saya tidak bongkar. Saya kira cukup sekian. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, itu sempajangnge apa? Baca, kedo, edo, baca, kedo, berarti gerakan. Kemudian paringerang. Iya paringerangnge natambai tau panrita cidi makkeda appejeppuang. Iya sappejeppuang, makkeda iyaro to massempajang yakini makkeda lettu. Edo, engkero. Iya niat ewe tellung rupa. Tellung rupa niat. Engka tu matu tau mappangewangi, jaji meloka pangolongangi, supaya aja tappangewang. Nomoro siddi, engka tau makkeda iya tu niat e de tona parellu ibaca. Iya to ko na bolae melo lao massempajang. Na iya to kan niati makkeda meka lao massempajang loro ko masigi e. Iya mula tu na masigi e langsung mano katabbere. Aja mubaca usolli. Kada tu pendapat makkoro. Biasa ki runtu tau makkoro kan. Ah, iya na tu napake. Cuma iya tau panrita e puadai makkoe alena pangulutta Imam Malik. Na iyaro alena pangulutta Imam Malik mancaji dasar i, makkada to majjenne memang okko bolae, nappa to lao masigi e. Elo? Jadi aja najjenne kenna masigi e, yala onro majjenne. Okkoki bolata majjenne. Itu majjenne memang na. Nappa ni ko to lao masigi e, lai jagaiwi pakkita e, aja na to rikajili-jili. Ijagai toi timue, aja na mabbicara ko tania sikkiri, baca Quran. Jaji to cuku mi mallalang, to massikkiri. Ko to pura narona mannia, ako boleh makkeda meka lao masigi e massempajang loro. Gitu. Ina to latu na masigi e to kera dere bamani Allahu Akbar. Nasaba pura memang ni mappasisumpung istilahnya. Engka mola iyaro tapi dena pada-pada. Capu pelo na tellu patang okko saliwenna masigi e na pertama. Langsung bani katabbere. Itu kira. Alena pangulutta Abu Hanifah, iyaro nia e pijenne. Mangka masalah matu apa? Iyanatu nengka pendapat makkeda, narekko purai ipake majjenne, purai ipake massempajang jenne'na sempajangnge, de nawedding ipake mangaji. Oke. Jadi, misalna majjenneki untuk massempajang mangaribi, nameloki mangaji, loki majjenne, memang apa jenne sempajang tu natajama. Iya, Abu Hanifah nanya. Nappa ni yako puraki massempajang mangaribi, de nawedding ipake jenne'na sempajang mangaribi, massempajang issa. Namo de na batal, tette'i de nawedding ipake. Iyana puraki massempajang mangaribi, assuki massempajang majjenne, nappa massempajang issa. Iyana pendapat. Engka kamma matu paddakwah tangkalinga, makkeda iyaro jenne'e ciddimi wettu sempajang. De nawedding ipake massempajang loro jenne'na sempajang apa kasa? De nawedding ipake massempajang asara jenne'na sempajang loro e. De nawedding ipake massempajang issa jenne'na sempajang mangaribie. De nawedding ipake mangaji jenne'na sempajangnge. Makkutoparo pemeng de nawedding ipake massempajang jenne'na ngajiangengnge. Enaro pendapatna Abu Hanifah. Nasaba iyaro niatna wita menurut penjelasanna tau panritae, iyaro niatna Abu Hanifah ko melo massempajang ina okke he jenne'na. Na de to nawedding to majjenne ko de natama wettue. Nggih, iji tamapi wettu sempajangnge to majjenne. Salah ga Abu Hanifah? De na salah. Nasaba perlu itapahang. Iya Abu Hanifah, kenri monro, okkui Irak. Irak nonroi, onrona Saddam Hussein almarhum. Na iyaro Irak sibawa Madinah siabela ladde. Na iyaro wettunna Imam Malik, Imam Abu Hanifah, ulama pertama. Alena tau panrita pammula tu. Taung 80 hijrah, najaji. Berarti 70 taung matena Nabitta. Nappa jaji. Jadi, makkeda kamaki Abu Hanifah siruntu Nabitta, Imam Malik siruntu Nabitta, Imam Syafi'i, Ahmad bin Hanbal, de siruntu Nabitta. Nasaba Abu Hanifah lagi tau panrita pammulang, 70 taung matena Nabitta, taung 80 hijrah. Nappa jaji. Okki Irak jaji. Na iyaro wettue depa gaga kitta haddese yoki pappada makkokkoe. Engka yaseng Sahih Bukhari, engka Sahih Muslim, engka Sunan Abu Daud, engka Sunan At-Tirmizi, depa gaga. Engka Al-Muwatta Malik depa gaga. Depa gaga haddese yoki. Napala maneng mopi tauwe, engka mo tau moki haddese tapi yoki Madinah monro. Siabela ladde, na depa gaga pala luttu. Oto depa gaga. Untae lagi marejji napake te nyarangnge. Iya jaji, iya ko engka pendapatna matu, de napada pendapatna tau panrita maddioloe, wedding jaji depa nalolongengngi hadesana. Makkiro. Tapahangi. Iya jokki ro monro, depa nalolongengngi hadesana. Nasaba Imam Malik manatu tau panrita mazhab, moki kitta hadesa pammulang yang disebut dengan Al-Muwatta Malik. Iyana Al-Muwatta Malik kitab hadis pertama. Imam Malik moki. Iya yang membukukan hadis pertama. Kemudian, aja tu mappangewang okoro. Tapi makkedani Imam Syafi'i, iya jenne'e, ciddi jenne, wedding ipake massempajang lima wettu. Lima wettu, majjenneki massempajang subuh. Natakko depa nabatal naloro, pake si. Sempajang loro, depa nabatal nassara, pake si massempajang assara. Mangaribi na depa nabatal sempajang, depa nabatal jenne, tayaro na pura majjenne sempajang subuh. Pake si massempajang mangaribi, iya ko demopa nabatal naissa, pake si massempajang issa, narekko demopa nabatal na subuh si, aja na mupake, apa maksimal, engka to makkeda tellumi. Tellumi wettu. Okkoni monro perbedaan pendapat. Kemudian, iyanna mua tayammengnge. Tayammengnge, de nawedding ipake dua sempajang. Sepakat massamaturu tau panrita pappikie, makkeda ciddimi wettu. Iyako mattayammengngi massempajang loro, batal tak batal, mesti mattayammengngi pemeng massempajang assara. Iyako jenne, napalaba tau panrita. Wedding dua sempajang, wedding tellu sempajang. Wedding tu ipake mangaji, wedding tu ipake massempajang. Siang penting pura ko majjenne. Makkiro. Jadi, okkoni tu na berbeda. Abu Hanifah na berbeda, nasaba de nalolongengngi hadis. Bahkan engka pendapat tau panrita pura ubaca, makkada alena pangulutta Ahmad bin Hanbal. Ahmad bin Hanbal marepa jenne'na sempajang mangaribin, 30 taunna. 30 taunna jenne'na sempajang mangaribinna napake massempajang subuh. Selama 30 tahun. Tabayangkan iyaro de natinro selama 30 tahun setiap malam. Iyanatu ampai alena pangulutta Ahmad bin Hanbal ini tau dada setang. Apa akkeppai temma koranna siesso siwenni. Akkeppai temma koranna. Iya ko mangaji ko purai subuh temma na loro. Iya ko nabaca ko purai loro temma ina mangaribi. Iya ko purai mangaribi napatemmai sebelum matinro. Purai ro matu matinro moto massempajang tahajud napatemmai. Jadi, makkeda weddingga, engka ro panrita mullei, ku yalengi kemudahan. Iya ku bangsana tame mangaji, name patemma wedding satemma ko kudu Allahu iga rusu. Itu, jadi, iya ko iya roya, engka narampe gurutta Kali Sidenreng almarhum, makkeda engka tau panrita ko Sengkang, pakkapala Korang, passadia Sengkang, riolo mero, wettunna mopa alena magguru, gurutta Kali Sidenreng magguru mopa ko Sengkang, makkeda nulle patemma Korang iya kadua. Kadua mi napatemma Korangnge siesso. Jaji, iyako mangajiwi ko purai subuh, temmai naloro. Purai loro na mangaji, temmai sebelum, ko moto ni mattahajud na teppa temmani. Jaji, kedua temma Koranna. Nah, yo widi mi ko ramalangi na temma ciceng. Namu iyaro pada tommi barung-barungnge. Itu biasana, tapi itu syukurna tu mappatemma Quranna. Kemudian, iyana Ahmad bin Hambal e, nasaba engka memang to haddesa pole ko pangulutta Aisyah, makkeda iyaro Nabitta marepa jenne'na sempajang mangaribinna, napake massempajang subuh. Iyana napake tau panritaewe, de nalolongengngi alena pangulutta Abu Hanifah, sehingga berbeda pendapatna sibawa tau panrita madimonri. Nah, makkiro. Jaji engka kamma matu paccarama tama ko kampotta makkeda, de tu nawedding ipake jenne'na sempajangnge mangaji, atakkaraki o pendapatna na Abu Hanifah nabaca je. Gitu. Teman, taissenni, de nattapangewang. Iyami ko de tissengi makkeda, wah, pendapat baru sih, padahal de na baru mettani, idi mi nappa ilolongeng. Makkiro. Jadi makanja tu ko tapaham maneng, makkeda, oh, engka memang pendapat makkoro. Engka mi ko agamata yaseng jaddidul wudu, mappakabaru jenne. Kega yaseng mappakabaru jenne, de narusak jenne na to majjenne. Oh, iya, makanja. Makanja. Yalengngi cahaya iyatu tauwe pada cahayana uleng tipu. Iya matu ko sori monri iyanatu tau yaleng cahaya ko Puang Allah Taala. Materrang. Iya, materrang. Apa iyatu jenne e nurun. Al-wudu'u nurun. Iyatu jenne e cahaya. Iyanatu nakkeda Nabitta iyatu bekas-bekas, yasengnge bekas. Iyaro nagessai jenne mattappa matu ko sori monri. Iyatu iya ampai ko majjenne ka ede atu na okko mi bawa tellu lampa lao pakoe. Imam Syafi'i makkeda yang penting marica tellu lampa ulua. Namo de nokkoe, namo ko micakkongi pakoe. Purani bahas wettunna bahas jenne to. Iya ku iya majjenne ina usapu manengi haulukku nappa wala doccikku. Magi usapu ulukku na iya ku iya makkeda haddesa ina melo ibaca ro makkeda. Maccahaya matu iyaro purae nagessa jenne. Iya ko tellu lampami. Napadani atu milla-milla ni atu. Yo poko marica manengi hai. Namapute maneng ro matu. Makkiro. Iyatu ampai ya lau sapu maneng haulukku makkeda. Iyaro maccahaya pita maneng. Itu apa iko tellu lampami maccahaya ai madodong. Iyana tu ampai sapu manengi. Ko to majjenne. Jadi makkiro, faidana mi Allah. Tapi namo tellu lampa, ko Imam Syafi'i assani. Makkiro. Kemudian, niat e. Makkedaka onna engka mannia ko memang ibolana. Engka to mannia iya ko majjenne, iya ko Imam Syafi'i de nakalala. Iyana de namakanja tettommu, mupangoloi atimmu, mupakanjaki rampenna nyawamu, nappa ko mupallebba niat e, okko itu makanja ladde. Okko itu makanja ladde. Nasaba maga genrupa ko patarone Imam Syafi'i. Engka nia at-talaffuz bi niyah. Lai palla-palami nia. Palla-palla, bettuangenna, napakedo timu. Iyanatu nengka baca usolli. Ya to? Tapi iyatu niat e tania sempajang. Tapahang ya? Tania sempajang niat. Apa isaliwenna kataddere nonroi? Iyanatu ampai niat e wedding mabbicara ogi. Apa tania sempajang? Tania sempajang. Maka nakamaki iyaro niat sempajang tania. Isaliwenna nonroi. Apa iya sempajangnge katabbere pammulanna bere selleng tutui. Nah, sebelum katabbere ki to mannia, iyatu ampai wedding mabbicara ogi, apa tania to sempajang. Nah, jaji iyako engka tau parotesi makkeda, maje nengka tu ibaca usolli, ajana, nanamoje tidi, tau biasa makko to, to. Maderri engka tau ko cakkaruddu nasaba melo ka matinro. Mata nallo bawang matinro, aja muappau-pau. Makkeda cakkaruddu ka sani meka matinro, niatna iyaro. Malah yang kagulu engka to tau deaga nampau-pau lappa bawang mi mangerro. Begitu. Padamu itu tau melo massempajang. Engka tu baca usolli farda sholati duhri, engka to, makkeda Allahu Akbar. Makkiro. Jaji aja natappangewangi. Makkedani Imam Syafi'i, iyatu ampai Imam Syafi'i mega napake NU. Jadi, aga senna, Majelis Taklim Muslimat, Muslimat NU, tapake iya. Iyanna moi saliwenna iyaro, ko de tamelo idi mani bawang. Tapi engka kuncina ko iya matu, matu ko le kesimpulan. Makie, iya ko ibaca usolli fardu salati duhur. Ibaca ipalla-palangi nia. Manyameng ri sesena tau nappai magguru. Eto? Apa marejji mappangolo? Marejji mappangolo. Purapi iyaro nappa Allah. Iya ko ibacani Allah, ipateddeni pakkira-kira linoe, nipasisumpung alewe ri Puangnge, iya ko de nagaga ingerrang sangadinna Puangnge, paringerranna iyatu. Katadereni. Iya ko de tulle mola iyaro, engka makanja ladde. Menurut pendapatna tau panrita di ulama Syafi'i, tega ipatamai niae okki lalenna kataddere. Iya marejing-rejing. Jadi upakoliki memang ipatamai niae okko ilalenna kataddere. Iya ko to makkeda Allah, okkoniro yattokangati usolli farda salati duhri arba'a rakaatin mustaqbilal kiblati adaan ma'muman lillahi ta'ala akbar. Ipatamai. Kita coba gere. Allahu Akbar. Okki ritaro. Allah, okki ripatama. De naleppakangi lillah, atto ati nipake. Iya nitu ko de namajatta, malampe ladde ya ana. Allah. Malampe ladde nitu. Masalah nitu. Iya nampai makkedaka, iya di tau de namajatta, bateta mappangolo, appangoloki riolona kataddere. Tapi iya idi majattaena, Tapatamai niat ri lalenna lapas Allah, ri lalenna takbiratul ihram. Dua laleng. Idi meni kega metola. Gitu. Pak, de jadi na cocok ukuratta yukurukang tauwe. Iyana ukuratta melo yukurukang ita itu makin susah itu. Itu, itu ampai imangnge ko to marimang, iya nangka tau matoa imonri. Aja na malampe, namo pakkapala korangngi 30 esso aja. Tania alewe tiala pangadu. Makmungnge. Tania alewe, iya nana tu nangka sahaba, kadegai nabitta, na alena mancaji imang, pakkapala korang apa ha? Itu mancaji imang, mattangangi massempajang nangka nana denni terri. Terri anakna iyo na apa makmungnge we, makkunraie. Nateppi makkedai, apa makkedai, mannawa-nawa sipali ni roko, atinna makkeda usalai geje sempajangnge patterri anakku e. Atau upatterui. Napatterui sempajanna. Pura mani massempajang, nalottanai nabitta. Makkeda, "Ya Rasulullah, maga ko makkuiro? Ko mattangangnga massempajang, naterri anakku. Walagi anakku ro napaja terri atau upatterri sempajakku?" Tappa makkedani nabitta, "Niga imang?" Tappa imangnge ya kutana, "Niga imang?" Ollirang ero? Yollirang imangnge, nakkeda nabitta. Natanai makkeda, "Maga sempajanna imangnge wettunna terri anakmu?" Nasa makkomoi. Tega perubahan. Nasa, de namaponco bacana, nasa de. Ipodanni imang. Iya ko imang ko makkuaro nangka nana terri, aja namalampe bacamu. Itu imangnge tu de nawedding alena nala ukurang. Iya nangka na tau matoa tenre-tenre uttuna makkua imonri. Aja napa, masussa itu. Nah, jadi penting, apalagi ko wiring laleng. Nah, Jalan Poros lo Juppandang, Jalan Poros Palopo, nangka kasi tau leppa massempajang loro. Idi imangnge aja namalampe ladde. Aja namalampe ladde nasaba magi engka tau maseka ko tu leppang. Aja iyo ko ilaleng pesantren, na de tau maseka ko tu. Ko ilaleng pesantren ko ni pammeko baca sidi geso iko mani bawang. Iyanna mo narekko isaliwangi, aja. Itai keadaanna makmungnge. Nah, iyaro, iyanaritu imangnge pale na sapiri. Pada mija tu sapiri oto e. Iya nangka tau matoa wetta mulurang aja lalu lupa-lupa yo to mapaddi wetta tu. Kiro. Jadi iya ko tau malolo anak-anak malolo manammu, bala ko marionya tu ko mabbala ko. Itu jadi, iya nangka tau matoa ko tu ai. Oli kagora-gora tu. Malessi ladai, mana malessi ladai. Pada mija ko toroko aja na tu tappetta-petta. Nasaba iya tu tau matoa e nappai kasi mewai alena, iyana pura mallokko muttuna maderri mangilu. Aja muabbala-bala, iyana tu, tapi engka to tu janna sempajang tatongka-tongkang. Makkeda Nabitta, iyana tu sempajang makko itu dega itu makninana, lailullungangi matu iyatu sempajanna ko sulumonri, nappai rimpaka lokko rupanna. Itu passempajang. Iyana tu ampai mitau ladde ta ko tu tau tatongka-tongkang itu. Massempajang. Apa iya tau iya, engka meto makko, Allahu Akbar, sami Allahu Akbar. Bisa kada tu iya mage na baca. Apa sitaru-tarumi. Jadi, ini pentingnya. Kemudian, Rio kabe mania e. Jadi iya ku Imam Syafi'i, iya na dua he. Tabaca usolli, de tabaca usolli, tapalla-pallami apa makie. Iyaro nia e tugasna atie. Atie punna tugas. Eto? Jadi iya ko to ati mi nia e, napalaba tau panrita e. Tapi engka pakkutana, pakkutani. Di ulama Syafi'iyah, makkeda, nia e mitu pallaisengngi rupa-rupanna sempajang. Nia e. Mega tanaiki. Aga bedana sempajang loro siba sempajang asara? To? Nia. Aga bedana sempajang sunat tahiyatul masjid siba sempajang sunat jenne? Na pada-pada mu dua rakaat. Nia. Aga bedana ko imangi siba ko makmungi? Nia e mi. Aga bedana ko wettunna siba tania wettunna? Sempajang loro ki tapi na asara mani tajamai. Nia e mi to, apa pada-pada patanrakangnge. Iyana tu nakkeda Imam Syafi'i, iyana masalah-salah nia, masalah sempajang. Coba kali. Engka tu tau makkeda deni pala-pala nia, mannia bawang, ya ko de mupala-pala ni, aga memang iyaro. Ko de mupala-pala. Maga iyaro nia. Mulle ga pakkalu makkeda, massempajang, makkacoga ko imang sempajang loro jama, mulle ga. Jadi makkeda, iyana tu apa makkeda tau pandita. Iya ko mumannia ko, mubaca iya usolli laleng ati togi ha, mupalla-palla togi ha, mujeppuiwi. Makkeda dena natassala-sala, iyami narekko de mupalla-palla iyaro, bettuanganna de mupakkalu iyaro nia e pilalenna atimu ko ati de mupake, masala-sala itu. To? Cuma kami tau panrita makkeda ya okko abolaku mannia. Ina deanna kalangi Imam Syafi'i, makkeda Imam Syafi'i. Iya sange nia, tatopi melo massempajang, apa iya ko bolae nia ni melo massempajang, tania nia sempajang. Tegere. Iya ko kui bolae nia ni melo massempajang. Iya ko kui masigi nia sempajang. Kaga tau makkeda ko bolaku mannia, kan nia melo melo masigi itu. Nia ni melo lo massempajang, kegi ni monro nia na sempajang. Makkeda iya ko tettono no makanja na lempuna tettonge, pangolo iya timu ri Puang Allah Taala, pakanjaki rampenna nyawamu, iya ko makanja ni pappeneddimmu, pammulaini. Aja muterburu-buru, apa engka tu tau depa na makanja tettona na solli. Itu kan. Makkiro. Iya ko iya, idi mani bawang, keke tatta. Nah, itu. Iya ni, nia he. Kemudian, selesai nia, doa iftitah. Iyaro doa iftitah e mega to rupanna. Pura lo baca-baca pilalenna kitta'na Profesor Doktor Wahbah Zuhaili, 12 doa iftitah. 12. Siaga ditapala? Allahu Akbar kabira. Inni wajjahtu. Allahumma ba'id baini. Ah, iya. Iya tu ko ku Indonesia, masaworo narampe te makkeda iya ku Muhammadiyah, Allahumma ba'id baini. Eto? Iya ko NU, Allahu Akbar kabira. Eto? Makkuye. Engka tau panrita pura talitiwi, nataliti tongengngi nasaba 12 doa iftitah. 12 ibaca. Tapi ubasangi sunna mi ya. Sunna mi ya. Sunna ya doa iftitah, tania wajib. Ya ko de tabaca, de nabatal sempajangnge. Makurang mi apalanna. Eto? Kaya tu pahalae okki bacae monro. Baik, pahalae okki baca ya. Iya ko malampe ibacata, maegai kapalatta tu. Apa iya tu baca Korangnge, siddi mi lapala tabaca laleng sempajang, 150 palanna. Iya namo tu makkedani Yasin, Allahu Akbar. Engkana, to? Tapi tau patu kunrunna ko iya mitu bana baca. Ije, apalani? Paringngerangnge lari lokki akhlak e. Lari lokki ampewe. Iya ko makanja i paringngeranna te ko massempajangngi, makanja tu ampena. Makanja. Iya ko makurangi paringngeranna, bacana mi malampe, apalanna mi maega. Sisalani ya. Apa iya je sempajangnge, Pak Bu, tania pakkasiwiang baru. Makkeda kammaki nabitta maneng engka sempajang de. Nabi Isa mopa naisuro massempajang. Nabi Adam massempajang. Nabi Musa, Nabi Zakaria, Nabi Yahya, Nabi Ibrahim massempajang maneng. Maryam massempajang, indo'na Nabi Isa. Massempajang tu. Jaji aja takkeda sempajangnge nabitta maneng engka sempajang de. Ina sininna nabi engka maneng sempajang. Makanya Nabi Zakaria kan massempajang. Wa huwa qaimun yusalli fil mihrab. Kan ayat to? Kayak pakai pelak Quran. Napa laka wa huwa qaimun yusalli fil mihrab. Tettongngi massempajang ri lalenna mihrabna. Jadi massempajang Nabi Isa, napau to makkeda saya diutus untuk, nautus ka Puang Allah Taala untuk massompa ri Puakku, mattumali ri indoku, tettong sempajangngi, mapparentangi sakkai. Nabi Isa massempajang. Jadi itu sempajangnge tania pakkasiwiang baru. Engka kamma tau makkeda pole mani mammeraja Nabitta nengka sempajang de. Na okko mopi Madinah, okko mopi Makkah, yala Nabitta, naipallala lao Madinah, leppang memang massempajang. Leppang memang massempajang, leppang okko Baitallahmi, Betlehem, massempajang toi. Leppang okko Bukit Tursina, massempajang toi. Okki Madinah, massempajang toi. Massempajang toi wettunna sibawa sininna nabi, nappa menre okko langi mammulangi. Jaji engka memang nassempajang. Jaji aja takkeda sempajangnge pakkasiwiang baru de. Sininna nabi nautusui Puang Allah Taala kemana perintah sempajang. Termasuk nabitta, engka sholat khusus. Menurut passejarah, ahli risalah istilahnya. Tau panrita passejarah makkedai, iyaro tettongnge, roko'e, suju'e, i'tidal'e, duduk tawarru'e, okkomi malaeka'e nala nabitta. Okkomi malaeka'e. Ega yaseng wettunna ipammeraja, okki langi pammulangnge siruntu'i Nabi Adam, naitai malaeka'e koro tettong maringngerang makkasiwiang lao ri Puang Allah Taala. Iyanaro nattokang ati nabitta nacinnai ladde. Apa sitattong-tattonnami makkasiwiang. Okko langi maduae roko tosi. Siroko-rokona mappammulai pancajinna malaeka'e, de nengka nappettu roko massompa makkasiwiang lao ri Puangnge, okki lalenna rokona maringngerang. Banna makkotoparo Nabi Adam tetto, Nabi yase'na ro Nabi Adam roko massompa lao ri Puangnge. Ah, iyana pitu langi tu, pitu to tu garaka sempajang. Itu passajarana rampe iya. Iyana tu nakkeda, iya nangka tau massempajang na kurang ciddi. De na satu, apa de na tembusi langit ketujuh. Iya ko sempajang tu ta'budiyah. Mesti ittiba ala Rasul, mesti ittibaki. De na cocok iya tipake iya tu makkeda ciceng cukup, ciceng cenga na jaji sempajakku. Tania sempajang itu appejeppuang iya asenna. Iyana tu biasa nappatarekaka tauwe, makkeda sempajakku cukup cenga selesai. Tania appejeppuang iya asenna iya tu. Iya ko sempajang mesti mutattongengi. Apa iya ko de mulle tattonge isyarat, bettuanganna tudakko, tudakko dolo to, liuko. Na iya tau liu itu massempajang roko mato. To massempajang to peneddinna ni naparoko. Peneddinna ni, iya ko tudangi makko roko ki to, roko suju mato, tapi iya ko liu ni tauwe, kadena naroko, ulunna mani, peneddinna mani. Jaji namo liu tai massempajang tu roko matoi. Peneddinna mi naparoko, taniana alena. Nasaba watakkalewe ni de nullei. Iya batengnge nulle mopa. Nah, na iya tu kekaena yaseng sempajang. Engka baca, engka kedo, engka paringerrang. Siengkap iya telluewe. Apa iya nengka kurang ciddi masalah itu. Taddengi paringerrangnge baca mi bawa to makkedani to massikkiri, na sikkiri ta bagi dua. Engka sikkiri'na atie paringerrang asenna. Iya ko sikkiri'na lillae, baca na asenna. Itu gerakan. Sujud roko. Jaji tellu pa. Engka kamma tau mabbaca mi bawang, nasa bacana mi bawang, aja nauroko, de nasempajang itu masikiri. Iya ko engka tau makkeda maringerra mabbawa ya de to gau baca, tapakkoro mi itu. Jadi ko engka tau makkeda de gau baca ya de gau maringerra, yang penting roko ka sujud ka, tau bergerak badan itu. Tau olahraga tu. Itu. Jaji iya nasempajangi pasuku-suku maneng pa tu. Nappa ni natoro Nabitta. Natoro makkeda iya ko tettoko pangoloko Ka'bah, ko tettong, buangi ka takbere mammulang yasengngi ka takbiratul ihram, bukan takbiratul ula. Tania ka takbere mammulang, tapi takbiratul ihram. Magi niaseng takbiratul ihram, nasaba harangi ngerra sininna sewwa-sewwa, sangadinna Puang Allah Ta'ala. Jaji iya ko pura muita de pakira-kira linota ko tu ka takbere, iya natiasa sisumpung. Iya mi ko de nengka na tadde pakira-kira linota, wai bahaya. Tapahangi ya? Sederhananya begini. Yasengnge maringerrang, narekko de na to maringerrang. Tapahang? Yasengnge maringerrang, narekko de na to maringerrang. Bettuanganna, iya ko tingerrangi Puang Allah Ta'ala, de na mungkin engka tingerrang salainna. Tapi iya ko tingerrangi salainna Puang Allah Ta'ala, pasti taddengi paringerrang kalau ko Puang Allah Ta'ala. Tates ni gare. Engka tu tau makkeda massempajang, wingerrang sepedaku, wingerrang matumpung, tau kapau-pau mi tu. De na mungkin masih di atas sibawa Puangnge, tengngerrangi gare Puang Allah Ta'ala. Pakanjaki paringerratta, engka tu tau makkeda, iko je carana ingerrang na de nengka nita, na de je nakkeda Puang Allah Ta'ala ita ka, makkeda ingerrang ka. Maka to tu lagi surongi lagi mena pigau. Maka tiga tau nasabbi ko carana ingerrang de nengka muita. Iya ko meko namanawai perlu memang papura pi muita. Liang itu paringerrang lagi nawa-nawa. Iya ko nawa-nawa makkalu ni makko kapang, makko kapang, makko kapang. Iyanatu ampai natteanna Nabitta ko to massempajang itu tu matae. Natteangi makkapejjeng. Apa iya ko to makkapejjeng nengka mabbinta-binta lari mariri makkeda nulle iya lepungi. Engka si mupa mapute nasabalaika nakapangi. Iyanatu tau pusa. Natteangi tu makkapejjeng. Walaupun nanti di dalam ilmu hikmah dibahas. Biasa waggurui. Makkeda iya ko pole lalengi namassu mariri lari menre malaika itu. Iyanatu ko engka tau mappesabbi natutui matanna, nappejeppui, makkeda tega munennu, malaika lalenna ga malaika e mola, iyatu napake, tapi dewa paggurung iyaro. Dewa paggurung iyaro. Aja tapake, iyanatu ampai natteanna Nabitta makkapejjengi. Paero to makkapejjeng maderri engka mupa. Purani makkoi buka mata, makkapejjengi makkoi. Mupa iyaro matu, engka tu mapute mupa. Mabbita-bita pada gagalanie. Iyanaro naseng nulle malaika nanya. Amu basi cide nasira kapang. Dena nassempajang, iyaro dena wedding. Yappa itu dena wedding tutu mata. Engka to tau biasa tannega naseng peko pe Pak Ustaz. Apa nih? Apa nih kapang? Hah? Oh, 2 menit. Apa iyaro jangnge monri minta te 10. Maki. Jadi, makanya makkedami Nabitta, "An ta'budallah ka'annaka tarahu, fa illam takun tarahu, fa innahu yaraka." An ta'budallah, kasiwiangiwi Puammu. Kan? Makkero, an ta'budallah, kasiwiangi Puammu. Ka'annaka tarahu, senrawe-rawe, sikira-kira, atau muajeppuiwi. Tarahu, muita. Jaji kasiwiangi Puammu, pada ko muitai. Fa illam takun tarahu, narekko de mulle muitai, fa innahu yaraka, iya kibawanno makkeda iya Puakku naitaka. Iya kami tapake. Yakiki makkeda muitai Puakku, atau yakiki makkeda naitaka? Ah, iya ko yakini makkeda naitaka, iya kibani pada ko engka kamera CCTV. Iya ko kata bereki naitaka Puang Allah Ta'ala, naitaka roko, naitaka sujud, iya tu menyameng. Ri sesena tau de na matanre makamnya. Iya diammengnge bangsa naku ya, jamanna tapake. Naitaka Puang Allah Ta'ala tato, naitaka mangolo memang sampai Allahu Akbar. Naitaka katabe, naitaka roko, naitaka sujud. Pada ko engka tau tudang, pada ko makkeda naitaka Puangnge, naitaka roko, iya tu menyameng. De na marejjing. Iya natu narekko iya tu menre tu marejjing tu Allahu Akbar. Wah, madari tu naulangi memang. Allahu Akbar. Mabbaca Fatihah ni teh, naulangi ngopi. Allah. Iyanatu paganggu-ganggu. Maega iya tu maega. Attarega aja semakko tu mammulangi. Apa dena melo, ko dena sisumpu siseng. Iya to na sisumpuna Allahu Akbar. Wai, manyamani nasedding. Iya tu marejjing dipake iya tu. Jadi, iya pokokero makkeda naitaka, iyanatu magampang. Jaji, engka memang to tu tau mulle pake iya tu makkeda pada ko nitai Puanna. Nasaba Nabitta mato makkeda, "An ta'budallah ka'annaka tarahu." Kasiwiangiwi Puammu pada ko muitai. Engka tau mulle dapi iya, iyanaro pappula. Tapi iya ko de tu le dapi iyaro, makkeda Nabitta, "Fa innahu yaraka," iya kibanno makkeda naitaka. Dena gaccau gampang iya tu. Iya, iyanatu magampang. Naitaka roko, naitaka sujud. Ah. Jadi iya tu yasengnge takwa, dena toli maringerrang tauwe. Paham ya? Jadi yasengnge takwa, dena toli maringerrang. Nasaba yasengnge paringerrang massu muttama. Tapi yasengnge takwa merasa diawasi oleh Allah. Nah, iyana riaseng takwa. Toli marasa laita ko Puang Allah Ta'ala, lai kontrol, itulah takwa. Jaji mitau tassala, nasaba naisseng makkeda tuli engka mitaka. Iya. Jadi idi mania. Iyaro na nia e, ko de tapalai usolli, akkarabanni. Wakkattai massempajang loro, patanrakang makkaccio ko imangnge karena Puang Allah Ta'ala, Allahu Akbar. Iyami ko tania wettunna pakeki qadaan ko mabbasara e, ko maki mabbicara ogi, wakkattai massempajang loro. Hukum ni asara ujami patanraka karena Puang Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Apa biasa tu engka tau terlambat. Terlambat. Mangoto ibaratna maccio ko tauwe. Na de naleppa sapiri massempajang. Melo leppa cadi dinna makalele atina sedding. Senna lettu bolana pas assara. Pekkoni. Assempajang loro jolo. Tapi akkadani qadaan, saba taniana wettunna. Usolli farda salati duhri arba'a rakaatin mustaqbilal qiblati qadaan lillahi ta'ala. Aja takkada adaan. Iya ko adaan wettunna, iya ko qadaan tania wettunna. Makkeda itu matu malaika, assarani tania naloro, makkeda adaan. Ya, itu. Iya ko de tissa mabbasara, bicara gini, wakkate massempajang loro patanrakang hukum ni assara ujami karena Puang Allah Ta'ala, Allahu Akbar. Itu. Jadi magampang pa iyaro. Apa iya tu ka niat e tania sempajang, isaliwanna minonroi. Tapi okkomi niat e monro taggattu sininna ibadah. Apa makkeda Nabitta, "Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa." Tungka-tungka amalae engkapi nasibawai niat. Majeppu tungka-tungka amalae ilolongengngi sesuai aga yakkattai. Tapi penutup ya. Sininna jama-jamang agamae melo e tajama, pasisumpu maneng ko niat. Niat e mitu nonroina ibadah dunia atau ibadah akhirat. Magi di tau linoe nangka le, magi di tau ogi e nangka lego-legota. Engka lego-legona pole to? Aga gunana lego-legoe? Onroang mappalempu nia. Iya ko to melo nasalai bola to massu na pole pintu to tuda joko lego-legoe cinampa. Pakanjaki rampenna nyawae, ni pakanjaki abbujuna atie, naibaca doa perjalanan, nappa ipangolo. Maka degaga wakkattai ko sangadinna sappa irurennummu, pancaji dia jama-jamakku jama-jamang, oh makkiappalang suri munri. Jokani. Magampang mo to. Iya ko engka pangojek, paddara, paggalung, ko kudu pakanjaki niatta. Iya ko makkeda meka lo mangojek, bijak kemajara cicilan motor, gangka mau bangi tu cicilan itu dinaurusu. Tapi iya ko engka to melo joka makkeda meka sapparengngi dalle halala keluargaku, mangka magi-magi kasi nangka wedding nangka togi nangka to pake ko agamae. Itulah orang mengejar dunia, tapi dia mendapatkan akhirat. Sahabat ini menjawab, napa makkeda Nabitta, "Aku baru saja didatangi malaikat Jibril." Kada silalona engka malaikat Jibril poleika. Membawa satu obat, bukan membawa, mengajarkan kepadaku satu obat. Siapa yang berobat dengan obat ini dan tidak sembuh, namo pake mabbura na de nasawe namo dottoro itu de to naburai. Itu jadi makanya Nabitta, saya diajarkan oleh malaikat Jibril itu dengan air Al-Quran. Yakni air hujan di bulan Naisan. Ya, sengnge Naisan itu April. Nah, ini bulan April. Cuma air ini diambil, ipattimang langsung. Iya tene okku icappa na sengnge manyama cinampa na maega. De na cocok. Ndak boleh kalau sudah menyentuh benda. Makkeda okko isengnge ko spandek lari lokoro, de na cocok. Harus langsung dari langit. Itu dengan menggunakan wadah yang tidak pernah dipakai. Aja mo telli bakoro. Kantong plastik bawang na telli. Nappa tabukku bakoro e. Okkoni ro teppa kantong plastik e, manyameng toni palembang lokko botolo e. Nah, saya kasih begitu. Kalau Manado itu biasa palingan satu botol Aqua. Nasaba langsung ya poko bakoro loppo. Apa sadia memang itu bakoro loppo lima, tappa sijiji, okko coppo na sengnge. Okko gi palakna bolae, tataro yase tadang. Iya na bosi. Alani. Iya, nappa tadoangi. Assempajang sunnah hajjaki dua rakang. Iya, ko de nagaga sadda makanja ko matinro manenni anakta. De nagaga suara. Atalani ko bakoro e, makanja ko ki bakoro e doangi, pura pi doangi nappa palembang lokko botolo e. Jadi, tadoangiwi aga baca Suratul Fatihah. Pammulanna iyaro Fatihah jolo, akka 70. Nappa Qul Huwallahu akka 70. Nappa Qul A'udzu Birabbil Falaq akka 70, Qul A'udzu Birabbin Nas akka 70. Ayat Kursi akka 70, nappa Qul Ya Ayyuhal Kafirun 70 kali, nappa itutu salawat. Iyanaro yaseng air Al-Quran. Namo tataro 5 taung, de to na lumu-lumureng tu. Sampai 10 tahun itu tidak berubah. Dan dia bisa lebih bening daripada air Aqua. Iya metto ko okki botolo e lai doangi, lai ita-ita iya tu berubah. Berubah itu warnana dari kekuning-kuningan keruh menjadi bening. Makkomui doangi na berubah. Saya sering itu, hampir setiap tahun mendoakan itu. Yang paling banyak itu 1 tahun kemarin di Wamena. Nasaba usuroi jamaah, paka tadaki, nappa tadoangi. Oh, pada mapattima wae bosi, nappa natilo kamaraku. Lebih 100 botolo, nakku mate kali. Mancaji massuronga pante loppo dua, lo do maneng itamo koro, malah mana kadera wenre massulekka nappa udoangi. Itu hampir satu derum. Udoangi. Saya lihat itu air itu berubah. Karena saya nyalakan lampu, kemudian mendoakan dengan memperdengarkan suara lafaz Al-Quran. Berubah itu. Berubah warnanya dari keruh itu menjadi bening. Ya, ku ipatama ko botol Aqua, na ipasideppe air Aqua, de' nissengngi te makkeda wae bosi. Itu. Kenapa? Karena memang itu air luar biasa. Dan itu kalau sudah berubah warnanya, itu sudah jadi obat. Namo tataro sitaung de' tona marigaga. Aga barakka'na? Iya ko engka tau de' gaga wijanna, pura mallakai, pura mabbaine na de' gaga anakna, tasuro minung itu. Suruh minum. Jangan dipanaskan. Aja tanasui. Tapi carana inung itu maghrib dengan subuh. Selama 7 hari. Engka tau panrita makkeda jangan mulai hari Rabu. Paling tidak mulai hari Senin, Kamis atau Jumat. Ko pamulai inung. Jadi, namo tu sitongenna pamula mabbura, makanja to ko tania esso Senin, esso Kamis, esso Jumat. Karena kenapa? Saya pernah tanyakan ke ulama hikmah, magi na esso de' nabbura te ko esso Rabai? Makkeda Nabi Ayub itu kena penyakit di hari Rabu dan disembuhkan di hari Kamis. Jadi, eppa nabi esso Raba maneng nakenna ilasa. Engka isembuhkan hari Jumat, ada yang disembuhkan hari Kamis. Iyanaro nala dasar tafaul. Tau matotta riolo nala sennuangengngi. Makkeda aja na iyaro monroi mabbura, esso nonroi malasa nabie. Gitu. Makkiro. Padahal kan tidak ada janunya to, nala sennuangengngi. Iya, ko meki mabbura, makkeda tu, takko to malasa, nanti mina lo rumah sakit, muattengi lo rumah sakit, araba. Aku to mati, naku bajai. Ndak mesti gitu. Cuma ulama-ulama hikmah itu begitu, ada pengaturan-pengaturannya. Pada itu ko Juma'i, kada kega bettu makanja ko Juma'i. Iya, ko macawe Juma'i, sibawa pura majjumata, makanja ladde. De' tu gaga mulai ko ele ko Juma'i, wedding kamu tu mulai subuh siseng. Iyanatu apa ko engka botting ko Juma'i, tette 11 dia tu napakkawing, ustaz e nana dodoi. Elo maka topa. Iya, rata-rata itu, apalagi ko pake sanro-sanro te. Magai. Makanja ko macawe Juma'i, nasaba noi malaikat rahmat untuk sholat Jumat. Purai majjumata we matu, engka mopi malaika e de' narewe, makanja tu iya tu. Makanya rata-rata orang pindah rumah baru itu sesudah sholat Jumat. Makkiro, okkomi tu perhitunganna. Makana makanja, makanja, nonroi mi malaika, mega mi malaika, millau doangengngi. Kan makkiro. Nah, iya. Jadi, pada itu gaga tau lette bola baru mangaribi, engka gaga. De' gaga. Nonronna setangnge. Tette 5 massuni setangnge. Iya, melo i masiang, massuti setangnge. Itu pitonunna. Jadi, makanya ulama kita itu dari dulu itu karena sudah tahu ilmu alam. Nissa to itu perputaran waktu ya, makkeda, oh, iya ko wettunna no malaika e, tette seko e. Tengah benni to, pa isuroki moto massempajang tahajud. Melo i subuh, no si malaika e. Aja matinro koro, pura assara, aja matinro, nasaba mega laso ko tu. Itu sudah diatur para ulama, dan karena memang ada kaidahnya. Cuma idi demi ni rulle baca mana si pasikanna-kanna mana ro. Tapi karena orang tua dulu itu ilmunya banyak, maega nonroi magguru, nagguru ini ilmu najinge, nagguru ini ilmu tasawuf, nagguru ini fikih. Sehingga dia bisa koneksikan. Pada mi dottoro e, iya nampura marru'ya, magguru ru'ya, nagguru to dottoro, nagguru to mappessa, tanpa nissa ko nasai memi ru'ya iya. Iya ko dottoro anu nasai memi operasi ya. Iya ko anu ya nasai lesse mi ura'na memi pessa. Itu padahal iya ko lesse ura'na, pessa bawani. Bettuanna tini lo ko pangessa, naparewa. Itu iya mi ko makkeda melo ibadah. Alengi dottoro. Itu iya mi ko atama, engka ga tau atama-tama lo dottoro. Degaga tau natamai setang, nappai tilo dottoro, tilo rumah sakit. De nissa gile paling kana sonti, bilang mekko. Kana sonti mana aja nangaru. Engka mato dottoro na yatu tau tama-tamange, itu aku tilo ko paru ye, paja ko setan, ikalamnya ko setange. Sana, nah kalau mi setan, ko engka to tu setan mata yase ini di. Iyanatu ampai paru ya de na sembarang. Nangka paru ya tuli kajili-jili ai de. Iya, nasaba mage iyaro setangnge ka makoro. Ya ku yase tingkatanna na idi de. Ibacangnge ya kursi yolo ke lettu ya kursi na ya paru ya. Maka dari lalo maka apa lagi dai pelajar de. Mage yase. Iya, iyanatu ampai Imam Malik ni tau ladde setan nasaba akkadua ina patamma korangi sesu sibenni. Jadi, saya kembali. Makanya ini tadi, air hujan. Ya, bamoro tabacang ya. Dan itu satu kali duduk. Dena cocok makkeda, gangkana jolo kudu alang. Bani pema pasti upaterrui. Dena cocok. Dan tidak boleh lebih dan tidak boleh kurang. Matanrang matotu. Iya ko dena berubah warnana, tuli malucca, istilahnya agak keruh, berarti suratul Fatihah yang kurang. Iya ko samanna engka roppona ilala, pi goccangi makko samanna engka roppona ilala, berarti ayat kursi itu yang kurang. Iya ko pada ko engka minyakna, berarti surah Al-Ikhlas itu kurang atau lebih. Nah, dena na cocok ipake tu ko engka kurang salah siddinna atau lebih. Makanya memang harus dihitung pas itu. Tidak boleh lebih dari 70. Maka gampang, tasbih banna tapake, aja na yari pessa-pessa, Pak, maderri lupa ke dipessa. Makanja ko engka tasbihta, talengi pembatas, maka dawo gangka ya 70, tabatasi nyokoro. Nappa tabacang. Nadapi siero bacang. Saya itu kemarin membacakan karena agak tenang. De umalessi baca. Saya itu baca mulai jam 1.30, hampir jam 2 malam, itu sampai imsak baru selesai. Iya. Karena saya baca betul-betul pelan-pelan membaca. Iyo pokok ibalai, sijammi lebbi cedde. Sijammi lebbi cedde ko ibalai. Apalagi waktu keluar dalam sama lami, keluar dalam sama lami, deh. Tapi mesti bersuara. De nawedding engka suara tamaiwi. Makanya kemarin saya tuh di Papua, tiap hari biasa ketahu mabuk, kagora-gora. Jadi saya perhatikan, wenni aga na aman. Oh, ternyata kalau malam Jumat itu agak aman. Nah, itu. Jadi saya bacakan di malam Jumat. Itu sampai selesai. Tapi itu luar biasa. Ada beberapa jamaah itu menelpon, "Weh, terima kasih banyak, Ustaz. Luar biasa, karena itu penyakit kankernya itu bisa hilang." Cuma, iya ko pura tadoangi, sembarang mo tau minum itu, karena di bawang. Nigi-nigi taleng. Dan itu harus diminum selama 7 hari. Setiap sore dengan subuh berturut-turut, tidak boleh terputus. Iya ko tau degaga anaknya itu minungi, yalengi isyarat langsung itu. Ada jamaah saya ini yang dari Sorong. Jadi, degaga si anakna, belum diberikan keturunan. Suruh minum, saya doakan itu, kemudian suruh minum. 1 minggu itu saya pulang ke sini, baru dia menelpon. Maka engka isyaratna, Ustaz, suruh petunjuk, ambil anak begini, anak laki-laki, dia lihat itu narengi, rengi anak-anak orang Papua. Maka daka suruh ni mala anak Papua na piarai. Wah, marejjing apa aku ya tu jalan. Kakak, ndak, suruh jamin saja. Jadi na jamin, alhamdulillah 1 minggu setelah itu istrinya hamil. Jadi itu isyarat langsung memang. Jadi makanya itu gurutta, iya ko minungi, de nadapi 7 esso tu nengka petunjuk. Iya ko muitai engka anak-anak aroane pole ko, sappa ko anak aroane mupiarai, aja na makkunrai anak aroane mupiara. Nappa yaleko keturunan. Iya ko mannippi ko napolei anak makkunrai, anak makkunrai mupiara. Kecuali mannippi ko hamil, kemudian hilang, berarti ditakdirkan memang tidak bisa punya keturunan. Jadi meto gaga totomu mappunnai wija-wija. Iya. Jadi itu anunya. Jadi itu suami istri minum kalau yang ini. Kemudian fadilahnya air ini, makanya biasa dulu taruh. Iya ko inungi selama 7 hari, itu Nabi mengatakan engkau akan terbebas dari penyakit sampai 1 tahun ke depan. Tapi itu ko inung itu, Pak, itu kalau kita buang air besar, itu kayak bau hangus. Karena itu memang membakar jin dalam tubuh. Iya. Jadi mabbau makku tuh, pappada iya tu anu pura itunu. Itu kalau keluar itu, kalau kita minum itu, dan ndak usah dipanaskan. Cukup sedikit, namo tasiteggo mi tinung setiap pagi dan sore. Itu luar biasa itu manfaatnya itu. Makanya saya, dan kan tinggal beberapa hari, ini ko dena nabosi sabarani. Ini ko bosi mopi. Iya, Fatimah memang ni, ini nak dongi. Aja na taling ustaz, mega masa berapa hari yang lalu menelpon, nasa ubawangi la bolata. Iko nak dongi, me pada rasa-rasa ki. Desa di desa sedih yaki ustaz tu ya dongi. Iko bawang. Ada ke ustaz si melo na dudungi. Kakak ya ko de mulle dongi, lagi pu imang, pu imang kampung ya, makanya iko dongi, cede pu imang. Iya, sebenarnya ndak lama ji kalau kita bacakan gitu. Iya, cuma kau baca santai betul, nah itu. Iya. Jadi itu namanya air Al-Quran. Tataro ya kong kataki buat tataro. Namo monro 10 tau de tona lumu-lumureng. Ada di rumah itu sudah 4 tahun lebih itu. Saya cuma tes saja. Sedikit itu saya simpan 4 tahun. Dena lumu-lumureng. Tuli makkomiro agak bening, tapi itu sedikit saya simpan. Biasa, memang saya tidak habiskan betul. Karena biasa ketemu miloi saya tidak kasih. Karena memang untuk dipakai. Iya, ko nu cedde mi melo ya bere kecappu. Iya, mpe upak guru ki, mappamulai bacana, tata caranya. Nasaba biasa wettukku makkuliah, biasa ubalu. Saya balu, sampai 5 juta itu saya jualkan satu botol Aqua itu. Nasaba de metto nulle missengngi te makkeda wae bosi. Te ko makkedai lambung, ya mana tu tala. Engka makkeda penyakit ma, ya mana tu tala. Biasa poda makkeda aja muwaja, aja tawaja, ko de nasau. Yang penting pitu gas tinung. Aja mu tawaja, tala mani jolo. Saya suka dulu kasih tahu begitu. Nah, cuma lama kelamaan saya ndak anu lagi karena saya ajarkan ke masyarakat. De, terpakai karena itu ilmu ndak boleh, saya mengatakan ndak boleh sembunyikan. Kan sebenarnya kuncinya di situ, Pak. Rata-rata orang yang mengobati itu yang tahu atau ibaca, enggak. Termasuk kan ayat, doa ruqyah kan ada. Ketika Rasulullah diruqyah oleh malaikat Jibril tuh, namo de tala paruqyah situ kan. Ya ku ya tu ya apalah, nibaca ketellu. Iya ko de nassu jingnge, terbakar itu di dalam. De ni Pak Guru, Pak Ruqyah, ada doanya itu. Ketika malaikat Jibril meruqyah Rasulullah tuh, kan pura ruqyah Nabitta. Ketika dia kena sihir. Makanya malaikat Jibril datang meruqyah, membaca doa itu tiga kali. Itu ada di Sunan Abu Daud itu. Iya ko parru'ya, napagguru ki ero kan de' naru'ya. Nggak makin aneh itu, Pak. Cuma saya tidak bongkar, makanya matu parru'ya, we, nabongkar dia rahasia. Kan itu. Itu yang sering saya baca, Pak. Ketika matana saat tinggal leleku maderri matana maka saya baca tiga kali itu di air kemudian saya minum. Dan memang dikatakan di dalam riwayat bahwa siapa yang membaca doa ini yang dibacakan oleh Jibril kepada Rasulullah ketika Nabi kena santet, dia mengatakan Nabi kena santet. Makanya itu yang dibaca tiga kali. Malaikat Jibril yang bacakan itu. Makanya ketika memakai doa itu kita tawassulnya ke Rasulullah, baru tawassul ke Jibril. Bacakan Fatihah Nabi, bacakan Fatihah malaikat Jibril, baru sudah itu baca tiga kali. Itu dipakai. Oh, itu makanya kau dia nasujinge, terbakar itu. Itu ada itu, Pak. Jadi cuma saya tidak bongkar. Saya kira cukup sekian. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, itu sempajangnge apa? Baca, kedo, itu baca, kedo, berarti gerakan. Kemudian paringerrang. Iya paringerrangnge natambai tau panrita cidi makkeda appejeppuang. Iya sappejeppuang, makkeda iya to massempajang yakini makkeda lettu. Itu, engka iya niat ewe tellung rupa. Tellung rupa niat. Engka tu matu tau mappangewangi, jaji meloka pangoloangengngi, supaya aja tappangewang. Nomoro siddi, engka tau makkeda iya tu niat e de tona parellu ibaca. Iya to ko na bolae melo lao massempajang. Na iya to kan niati makkeda meka lao massempajang loro ko masigi e. Iya mula tu na masigi e langsung bano tabbere. Aja mubaca usolli. Kena tu pendapat makkoro. Biasa ki runtu tau makkoro kan. Ah, iya na tu napake. Cuma iya tau panrita e puadai makkoe alena pangulutta Imam Malik. Na iyaro alena pangulutta Imam Malik mancaji dasar i makkada to majjenne memang okko bolae, nappa to lao masigi e. Ero? Jadi aja najjenne tenna masigi e, yala onro majjenne. Okkoki bolata majjenne. Itu majjenne memang na. Nappani ko to lao masigi e, lai jagaiwi pakkitae, aja na to rikajili-jili. Ijagai toi timue, aja na mabbicara ko tania sikkiri, baca Quran. Jaji to cukup mi mallalang, to massikkiri. Ko to pura narona mannia, ako boleh makkeda meka lao masigi e massempajang loro. Gitu. Ina to latu na masigi e to kera dere bamani Allahu Akbar. Nasaba pura memang ni mappasisumpung istilahnya. Engka mola iyaro tapi dena pada-pada. Capu pelo na tellu patang okko saliwenna masigi e na pertama. Langsung bani katabbere. Itu kira. Alena pangulutta Abu Hanifah, iyaro nia e pijenne. Mangka masalah matu apa? Iyanatu nengka pendapat makkeda, narekko purai ipake majjenne, purai ipake massempajang jenne'na sempajangnge, de nawedding ipake mangaji. Oke. Jadi, misalna majjenneki untuk massempajang mangaribi, nameloki mangaji, laoki majjenne, memang apa jenne sempajang na tajama. Iya, iya, Abu Hanifah nanya. Nappa nia ko puraki massempajang mangaribi, de nawedding ipake jenne'na sempajang mangaribi, massempajang issa. Namo de na batal, tette de nawedding ipake. Iya na puraki massempajang mangaribi, assuki massempajang majjenne, nappa massempajang issa. Iyana pendapat. Engka kamma matu paddakwah tangkalinga, makkeda iyaro jenne'e ciddimi wettu sempajang. De nawedding ipake massempajang loro jenne'na sempajang apa kasa? De nawedding ipake massempajang asara jenne'na sempajang loroe. De nawedding ipake massempajang issa jenne'na sempajang mangaribie. De nawedding ipake mangaji jenne'na sempajangnge. Makkutobaro pemeng de nawedding ipake massempajang jenne'na ngajiangengnge. Enaro pendapatna Abu Hanifah. Nasaba iyaro niatna wita menurut penjelasanna tau panritae, iyaro niatna Abu Hanifah ko melo massempajang ina okke jenne'na. Na de to nawedding to majjenne ko de natama wettue. Nggih, iji tamapi wettu sempajangnge to majjenne. Salah ga Abu Hanifah? De na salah. Nasaba parellu itapahang. Iya Abu Hanifah, kenri monro, okkui Irak. Irak nonroi, onronna Saddam Hussein almarhum. Naiyaro Irak sibawa Madinah siabela ladde. Naiyaro wettunna Imam Malik, Imam Abu Hanifah, ulama pertama. Alena tau panrita pammulatu. Taung 80 hijrah najaji. Berarti 70 taung matena Nabitta. Nappa jaji. Jadi makkeda kamaki Abu Hanifah siruntu Nabitta, Imam Malik siruntu Nabitta, Imam Syafi'i, Ahmad bin Hanbal, de siruntu Nabitta. Nasaba Abu Hanifah lagi tau panrita pammulang, 70 taung matena Nabitta, taung 80 hijrah. Nappa jaji. Okko Irak jaji. Na iyaro wettue depa gaga kitta haddese yoki pappada makkokkoe. Engka yaseng Sahih Bukhari, engka Sahih Muslim, engka Sunan Abu Daud, engka Sunan At-Tirmizi, depa gaga. Engka Al-Muwatta Malik, depa gaga. Depa gaga haddese yoki. Napala maneng mopi tauwe, engka mo tau moki hadesa tapi oki Madinah monro. Siabela ladde, na de'pa gaga kapala luttu. Oto de'pa gaga. Untae lagi marejji napake te nyarangnge. Iya jaji, iya ko engka pendapatna matu, de napada pendapatna tau panrita maddioloe, wedding jaji de'pa nalolongengngi hadesana. Makkiro. Ah, tapahangi. Iya jokki ro monro, de'pa nalolongengngi hadesana. Nasaba Imam Malik mana tu tau panrita mazhab, moki kita hadesa pammulang yang disebut dengan Al-Muwatta Malik. Iyana Al-Muwatta Malik kitab hadis pertama. Imam Malik moki. Iya dia membukukan hadis pertama. Ah, kemudian, aja tu mappangewang okoro, tapi makkedani Imam Syafi'i, iya jenne e, ciddi jenne, wedding ipake massempajang lima wettu. Lima wettu, majjenne ki massempajang subuh. Natakko de'pa nabatal naloro, pake si. Sempajang loro, de'pa nabatal nassara, pake si massempajang assara. Mangaribi na de'pa nabatal sempajang, de'pa nabatal jenne, tayaro na pura majjenne sempajang subuh. Pake si massempajang mangaribi, iya ko de'mo pa nabatal na issa, pake si massempajang issa, narekko de'mo pa nabatal na subuh si, aja na mupake, apa maksimal, engka to makkeda tellumi. Tellumi wettu. Ah, okkoni monro perbedaan pendapat. Kemudian, iyanna mua tayammengnge. Tayammengnge, de nawedding ipake dua sempajang. Sepakat massamaturu tau panrita pappikie, makkeda ciddimi wettu. Iyako mattayammengngi massempajang loro, batal tak batal, mesti mattayammengngi pemeng massempajang assara. Iyako jenne, napalaba tau panrita. Wedding dua sempajang, wedding tellu sempajang. Wedding tu ipake mangaji, wedding tu ipake massempajang. Siang penting pura ko majjenne. Ah, makkiro. Jadi, okkoni tu na berbeda. Abu Hanifah na berbeda nasaba de nalolongengngi hadis. Bahkan engka pendapat tau panrita pura ubaca, makkeda, alena pangulutta bin Hambal. Ahmad bin Hambal, marepa jenne'na sempajang mangaribin, 30 taunna. 30 taunna jenne'na sempajang mangaribinna napake massempajang subuh. Selama 30 tahun. Tabayangkan iyaro de natinro selama 30 tahun setiap malam. Iyanatu ampai alena pangulutta Ahmad bin Hambal ini tau dada setang. Apa akkeppai temma koranna siesso siwenni. Akkeppai temma koranna. Iya ko mangaji ko purai subuh temma na loro. Iya ko nabaca ko purai loro temma ina mangaribi. Iya ko purai mangaribi napatemmai sebelum matinro. Purai ro matu matinro moto massempajang tahajud napatemmai. Jadi, makkeda weddingga, engka ro panrita mullei, ku yalengi kemudahan. Iya ku bangsa nata memang aja, nami patemma wedding satemma ko kudu Allahu iga rusu. Itu, jadi, iya ko iya ro ya, engka narampe gurutta Kali Sidenreng almarhum, makkeda engka tau panrita ko Sengkang, kepala korang, ko sadia Sengkang, riolo mero, wettunna mopa alena magguru, gurutta Kali Sidenreng magguru mopa ko Sengkang, makkeda nulle patemma korang yang kedua. Kedua mi napatemma korangnge siesso. Jaji, iyako mangajiwi ko purai subuh, temmai naloro. Purai loro na mangaji, temmai sebelum, ko moto ni mattahajud na temma-temmani. Jaji kedua temma koranna. Nah, iyo widi mi ko ramalangi na temma ciceng. Namo iyaro pada tomi barung-barungnge. Ada biasana, tapi itu syukurna tu mappatemma koranna. Kemudian, iyana Ahmad bin Hambal e, nasaba engka memang to haddesa pole ko pangulutta Aisyah, makkeda iyaro Nabitta marepa jenne'na sempajang mangaribinna, napake massempajang subuh. Ah, iyana napake tau panritaewe, de nalolongengngi alena pangulutta Abu Hanifah, sehingga berbeda pendapatna sibawa tau panrita maddimonri. Ah, makkiro. Jaji engka kamma matu paccarama tama ko kampotta makkeda, de tu nawedding ipake jenne'na sempajangnge mangaji, atakkaraki wo pendapatna na Abu Hanifah nabaca iya. Gitu. Teman, taissenni, de nattappangewang. Iyami ko de tissengi makkeda, wah, pendapat baru sih, padahal de na baru mettani. Idi mi nappai lolongeng. Makkiro. Jadi makanja tu ko tapaham maneng makkeda, oh, engka memang pendapat makkoro. Ah, engka mi ko agamata yaseng jaddidul wudu, mappakabaru jenne. Kega yaseng mappakabaru jenne, de narusak jenne na to majjenne. Oh, iya, makanja. Makanja. Yalengngi cahaya iyatu tauwe pada cahayana uleng tipu. Iya matu ko sori monri iyanatu tau yaleng cahaya ko Puang Allah Taala. Materrang. Iya, materrang. Apa iyatu jenne e nurun. Al-wudu'u nurun. Iyatu jenne e cahaya. Iyanatu nakkeda Nabitta iyatu bekas-bekas, yasengnge bekas. Iyaro nagessae jenne mattappa matu ko sori monri. Iyatu iya ampai ko majjenne ka ede atu na ukko mi bawang tellu lampa lau pakoe. Hah, Imam Syafi'i makkeda yang penting marica tellu lampa ulua. Namo de nokke, namo ko mi cakkongi pakoe. Purani bahas wettunna bahas jenne to. Iya ku iya majjenne ina usapu manengi haulukku napawala do cilikku. Magi usapu ulukku na iya ku iya makkeda haddesa ina melo ibaca ro makkeda. Maccahaya matu iyaro purae nagessa jenne. Iya ko tellu lampani. Napadani atu milla-milla ni atu. Yo poko marica maneng hai. Namapute maneng ro matu. Makkiro. Iyatu ampai ya lau sapu maneng haulukku makkada. Iyaro maccahaya pita maneng. Itu apa eko tellu lampami maccahaya ai madodo. Iya tu ampai sapu manengi. Ko to majenne. Jadi makkiro, faidana mi Allah. Tapi namo tellu lampa, ko Imam Syafi'i asani. Makkiro. Kemudian, niat. Makkadaka onna engka manniat ko memang ibolana. Engka to manniat iya ko majjenne, iya ko Imam Syafi'i de nakalala. Iyana de namakanja pettommu, mupangoloi atimmu, mupakanjaki rampenna nyawamu, nappa ko mupallebba niat e, okko itu makanja ladde. Okko itu makanja ladde. Nasaba magai, genrupa ko patarone Imam Syafi'i. Engka niat at-talaffuz bi niyah. Lai palla-pallani niat. Palla-palla bettuangenna, napakedo atimu. Iyanatu nengka baca usolli. Ya to? Tapi iyatu niat e tania sempajang. Tapahang ya? Tania sempajang niat. Apa isaliwenna kata dere nonroi. Iyanatu ampai niat e wali mabicara ogi. Apa tania sempajang? Tania sempajang. Maka nakamaki ero niat sempajang tania. Isaliwenna nonroi. Apa iya sempajangnge kata bere pamulanna bere salettutui. Nah, sebelum kata bere kita mannia, iyatu ampai wali mabicara ogi. Apa tania to sempajang. Nah, jaji iyako engka tau parotesi makkeda, maje nengka tu ibaca usolli, ajana, nanamoje tidi, tau biasa makkoto to. Maderri engka tau ko cakkaruddu nasami loka matinro. Mata nallo bawang na matinro, aja muappau-pau. Makkeda cakkaruddu kasa ini ka matinro, niatna iyaro. Malah yang kagulu engka to tau deaga na pau-pau lappa bawang mi mangerro. Begitu. Padamu itu tau melo massempajang. Engka tu baca usolli farda salati duhri, engka to, makkaban Allahu Akbar. Makkiro. Jaji aja na tappangewangi. Makkedani Imam Syafi'i, itu ampai Imam Syafi'i mega napake NU. Jadi, aga senna, Majelis Taklim Muslimat, Muslimat NU, tapake iya. Yang namo isaliwenna iyaro, ko de tamelo ini mani bawang. Tapi engka kuncina ko iya matu, matu boleh kesimpulan. Makie, iya ko ibaca usolli fardu salati duhur. Ibaca ipalla-pallangi niat. Manyameng ri sesena tau nappai magguru. Eto? Apa marejji mappangolo? Marejji mappangolo. Pura piyaro nappa Allah. Iya ko ibacani Allah, ipateddeni pakkira-kira linoe, nipasisumpung alewe ri Puangnge, iya ko de nagaga ingerrang sangadinna Puangnge, paringerranna iya tu. Katadereni. Iya ko de tulle mola iyaro, engka makanja ladde. Menurut pendapatna tau panrita di ulama Syafi'i. Tega, ipatamai niae okki lalenna kataddere. Ah, iya marejing-rejing. Jadi, upakoni pemang. Ipatamai niae okko ilalenna kataddere. Iya ko to makkada Allah, okkoniro yattokangaki usolli farda salati duhri arba'a rakaatin mustaqbilal kiblati adaan makmuman lillahi ta'ala akbar. Ipatamai. Kita coba gare. Allahu Akbar. Okki ritaro. Allah, okki ripatama. De naleppakangi lillah, atto ati nipake. Iya nitu ko de namajatta, malampe ladde iya ana. Allah. Malampe ladde nitu. Masalah nitu. Iya nampai makkadaka, iya di tau de namajatta, bateta mappangolo, appangoloki riolona kataddere. Tapi iya idi majattaena, tapatamai niae ri lalenna lapas Allah, ri lalenna takbiratul ihram. Dua laleng. Idi menikega metola. Gitu. Pak, de je tu na cocok ukuratta yukurukang tauwe. Iyana ukuratta melo yukurukang tauwe tu maci susah itu. Gitu. Iya tu ampai imangnge ko to marimang, iya nangka tau matoa imonri. Aja na malampe, namo pakkapala korangngi 30 gesso aja. Tania alewe tu yala pangadu. Makmungnge. Tania alewe, iyana natu nangka sahaba, kadegai nabitta, na alena mancaji imang, pakkapala korang apoha. Itu mancaji imang, mattangangi massempajang, nangka na denni terri. Terri anakna iyo na apa makmungnge we, makkunraie. Nateppi makkedai, tappa makkedai, mannawa-nawa sipali ni roko, atinna makkeda, usalai geje, sempajangnge patterri anakku e. Atau upatterrui. Napatterrui sempajanna. Pura mani massempajang, nalottanai nabitta. Makkeda, "Ya Rasulullah, maga ko makkuiro? Ko mattangangnga massempajang, naterri anakku. Walagi anakku ro napaja terri atau upatterri sempajakku?" Tappa makkedani Nabitta, "Niga imang?" Tappa imangnge yakkutanang, "Niga imang?" Ollirang anero? Yollirang imangnge, nakkeda Nabitta. Natanai makkeda, "Maga sempajanna imangnge wettunna terri anakmu?" Nasa makkomoi. Tega perubahan. Nasa, de namaponco bacana, nasa de. Ah, ipodanni imangnge. Iya ko imang ko makkuaro nangka nana terri, aja namalampe bacamu. Itu imangnge tu de nawedding alena nala ukurang. Iya nangka na tau matoa tenre-tenre uttuna makkua imonri. Aja napa masussa itu. Nah, jadi penting, apalagi ko wiring laleng. Nah, jalan poros lo Juppandang, jalan poros Palopo, nangka kasi tau leppa massempajang loro. Idi imangnge aja na malampe ladde. Aja na malampe ladde nasaba magi engka tau maseka ko tu leppang. Aja yo ko ilaleng pesantren, na de tau maseka ko tu. Ko ilaleng pesantren ko ni pammeko baja sidi geso iko mani bawang. Iyanna mo narekko isaliwangi, aja. Itai keadaanna makmungnge. Nah, iyaro, iyanaro tu imangnge pale nasapiri. Pada mija tu sapiri oto e. Iya nangka tau matoa wetta mulureng aja lalu paluppa-luppa yo to mapaddiwetta tu. Makiro. Jadi iya ko tau malolo anak-anak malolo manammu, bala ko mario tu ko mabbala ko. Itu jadi, iya nangka tau matoa ko tu ai. Tuli kagora-gora tu. Malessi ladde, mana malessi ladde. Pada mija ro ko toroko aja na tu tappetta-petta. Nasaba iya tu tau matoa e nappai kasi mewai alena. Iyana pura mallokkong uttuna maderri mangilu. Aja muabbala-bala. Iyana tu, tapi engka to tu janna sempajang tatongka-tongkang. Makkeda Nabitta, iyana tu sempajang makko itu dega itu makninana, lailullungangi matu iyatu sempajanna ko suri monri, nappai rimpaka lao ko rupanna. Itu passempajang. Iyana tu ampai mitau ladde ka ko tu tau tatongka-tongkang itu. Massempajang. Apa iya tau iya, engka meto makko, Allahu Akbar, sami Allahu Akbar. Bisa kada tu iya mage na baca. Apa siterru-terru mi. Jadi, ini pentingnya. Kemudian, rio kabe mania e. Jadi iya ku Imam Syafi'i, iya na dua he. Tabaca usolli, de tabaca usolli, tapalla-pallami apa makie. Iyaro nia e tugasna atie. Atie punna tugas. Ya to? Jadi iya ko to ati mi nia e, napalaba tau panrita e. Tapi engka pakkutana, pakkutani. Di ulama Syafi'iyah, makkeda, nia e mitu pallaisengngi rupa-rupanna sempajang. Nia e. Mega tana iki. Aga bedana sempajang loro siba sempajang asara? To? Nia. Aga bedana sempajang sunat tahiyatul masjid siba sempajang sunat jenne? Na pada-pada mu dua rakaat. Nia. Aga bedana ko imangi siba ko makmungi? Nia ini. Aga bedana ko wettunna siba tania wettunna? Sempajang loro ki tapi na asara mani tajamai. Nia ini tu apa pada-pada patanrakangnge. Iyana tu nakkeda Imam Syafi'i, iyana masalah-salah nia, masalah sempajang. Coba kene. Engka tu tau makkeda deni palla-palla nia, mannia bawang, ya ko de mupalla-palla ni aga memang iyaro. Ko de mupalla-palla. Maga iyaro nia. Mulle ga pakkalu makkeda massempajang, makkaccoka ko imang sempajang loro jama, mulle ga. Jadi makkeda, iyana tu apa makkeda tau panrita. Iya ko mumannia ko, mubaca iya usolli ilaleng ati togi ha, mupalla-palla togi ha, mujeppuiwi. Makkeda dena natassala-sala, iyami narekko de mupalla-palla iyaro, bettuanganna de mupakkalu iyaro nia e pilalenna atimu ko ati de mupake, masala-sala itu. To? Cuma kami tau panrita makkeda ya okko bolaku mannia. Ina deanna kalangi Imam Syafi'i, makkeda Imam Syafi'i. Iya sange nia, katoppi melo massempajang, apa iya ko bolae nia ni melo massempajang, tania nia sempajang. Tegere. Iya ko kui bolae nia ni melo massempajang. Iya ko kui masigi nia sempajang. Kaga tau makkeda pa bolaku mannia, kan nia melo melo masigi itu. Nia ni melo lo massempajang, kegi ni monro nia nassempajang. Makkeda iya ko tettono no makanja na lempuna tettongnge, pangoloi atimu ri Puang Allah Taala, pakanjaki rampenna nyawamu, iya ko makanja ni pappeneddimmu, pammulaini. Aja muterburu-buru, apa engka tu tau depa na makanja tettona nasolli. Itu kan. Makkiro. Iya ko iya, idi mani bawang, keke tatta. Nah, itu. Iya ni, nia he. Kemudian, selesai nia, doa iftitah. Iyaro doa iftitah e, mega to rupanna. Pura lao baca-baca pilalenna kitta'na Profesor Doktor Wahbah Zuhaili, 12 doa iftitah. 12. Siaga ditapala. Allahu Akbar kabira. Ini wajah tu. Allahumma ba'id baini. Iya. Iya tu ko ku Indonesia, masaworo narampe te makkeda ku Muhammadiyah, Allahumma ba'id baini. Itu? Iya ko NU, Allahu Akbar kabira. Itu. Makkuye. Engka tau panrita pura talitiwi. Nataliti tongengi nasaba 12 doa iftitah. 12 baca. Tapi ubasangi sunna mia. Sunna mia. Sunna ya doa iftitah tania wajib. Ya ko de tabaca, de nabatal sempajangnge. Makurang mi apalanna. Eto? Kaya tu pahalae okki bacae monro. Baik, pahalae okki bacae, iya ko malampe i bacata, maegai kapalata tu. Apa iya tu baca Quran, siddi mi lapala tabaca laleng sempajang, 150. Palanna. Iya namo tu makkedani Yasin, Allahu Akbar. Akkana, to? Tapi tau patu kunrunna ko iya mitu mana baca. Ije, apalani? Paringngerangnge lari lokki akhlak e. Lari lokki ampewe. Iya ko makanja i paringngeranna te ko massempajangngi, makanja tu ampena. Makanja. Iya ko makurangi paringngeranna bacana mi malampe, apalanna mi maega. Sisalani ya. Apa iya je sempajangnge, Pak Bu, tania makkasiwiang marru. Makkeda kammaki nabitta manenang sempajang de. Nabi Isa mo pernah isuro massempajang. Nabi Adam massempajang. Nabi Musa, Nabi Zakaria, Nabi Yahya, Nabi Ibrahim massempajang maneng. Maryam massempajang, indo'na Nabi Isa. Massempajang tu, jaji aja takkeda sempajangnge Nabitta maneng engka sempajang, de. Ina sininna Nabi engka maneng sempajang. Makanya Nabi Zakaria kan massempajang. Wa huwa qaimun yusalli fil mihrab. Kan ayat to? Oke, pakai pala Quran. Nah, pala apa? Wa huwa qaimun yusalli fil mihrab. Tettongngi massempajang ri lalenna mihrabna. Jadi massempajang Nabi Isa, napau to makkeda saya diutus untuk, nautusuka Puang Allah Taala untuk massompa ri Puakku, mattumali ri indo'ku, tettong massempajangngi, mapparentangi sekkai. Nabi Isa massempajang. Jadi itu sempajangnge tania pakkasiwi baru. Engka kamma tau makkeda pole mani mammeraja Nabitta nengka sempajang, de. Na okko mopi Madinah, okko mopi Makkah, yala Nabitta, naipallaleng lao Madinah, leppang memang massempajang. Leppang memang massempajang, leppang okko Baitallahmi, Betlehem, massempajang toi. Leppang okko Bukit Tursina, massempajang toi. Okki Madinah, massempajang toi. Massempajang toi wettunna sibawa sininna Nabi, nappa menre okko langi mammulangnge. Jaji engka memang nasempajang. Jaji aja takkeda sempajangnge pakkasiwi baru, de. Sininna Nabi nautusui Puang Allah Taala kemana perintah sempajang. Termasuk Nabitta, engka sholat khusus. Menurut passejarah, ahli risalah istilahnya. Tau panrita passejarah makkedai, iyaro tettongnge, roko'e, suju'e, i'tidal'e, duduk tawarru'e, okkomi malaeka'e nala Nabitta. Okkomi malaeka'e. Ega yaseng wettunna ipammeraja, okki langi pammulangnge siruntu'i Nabi Adam, naitai malaeka'e koro tettong maringerrang makkasiwiang lao ri Puang Allah Taala. Iyanaro nattokang ati Nabitta nacinnai ladde. Apa sitettong-tettonnami makkasiwiang. Okko langi maduae roko tosi. Siroko-rokona mappammulai pancajinna malaeka'e, de nengka nappettu roko massompa makkasiwiang lao ri Puangnge, okki lalenna rokona maringerrang. Banna makkotoparo Nabi Adam petto, Nabi yase'na ro Nabi Adam roko massompa lao ri Puangnge. Ah, iyana pitu langi tu, pitu to tu garaka sempajang. Itu passajarana rampe iya. Iyana tu nakkeda, iya nangka tau massempajang na kurang ciddi. De nasatu, apa de natembusi langit ketujuh. Iya ko sempajang tu ta'budiyah. Mesti ittiba ala Rasul, mesti ittibaki. De na cocok iya tipake iya tu makkeda ciceng cukup, ciceng cenga na jaji sempajakku. Tania sempajang itu appejeppuang iya asenna. Iyana tu biasa nappatarekaka tauwe, makkeda sempajakku cukup cenga selesai. Tania appejeppuang iya asenna iya tu. Iya ko sempajang mesti mutattongang. Apa iya ko de mulle tattongnge isyarat bettuanganna tudakko, tudakko dolo to, liuko. Na iya tau liu itu massempajang roko mato. To massempajang to peneddinna ni naparoko. Peneddinna ni, iya ko tudangi makko roko ki to, roko suju mato, tapi iya ko liu ni tauwe, kadena naroko, ulunna mani, peneddinna mani. Jaji namo liu tai massempajang tu roko matoi. Peneddinna mi naparoko, taniana alena. Nasaba watakkalewe ni de nullei. Iya batengnge nulle mopa. Nah, na iya tu kekaena biasa sempajang. Engka baca, engka kedo, engka paringerrang. Siengkap iya telluewe. Apa iya nengka kurang ciddi masalah itu. Taddengi paringerrangnge baca mi bawa to makkedani to massikiri, na sikiri ta bagi dua. Engka sikirina atie paringerrang asenna. Iya ko sikirina lillae, baca na asenna. Itu gerakan sujud roko. Jaji tellu pa. Engka kamma tau mabbaca mi bawa, nasa bacana mi bawa, aja na roko, de nasempajang itu massikiri. Iya ko engka tau makkeda maringerrang mabbawa iya de to gau baca, tapakkoro mi itu. Jadi ko engka tau makkeda de gau baca, iya de gau maringerrang, yang penting roko ka sujud ka, tau bergerak badan itu. Tau olahraga ni. Itu. Jaji iya nasempajangnge pasuku-suku maneng pa tu. Nappa ni natoro Nabitta. Natoro makkeda iya ko tettoko pangoloko Ka'bah, ko tettong, buangi ka takbere mammulang yasengngi ka takbiratul ihram, bukan takbiratul ula. Tania ka takbere pammula, tapi takbiratul ihram. Magi niaseng takbiratul ihram, nasaba harangi ngerra sininna sewwa-sewwa, sangadinna Puang Allah Taala. Jaji iya ko pura muita de pakira-kira linota ko tu ka takbere, iyana tiasa sisumpung. Iya miko de nengka na tadde pakira-kira linota, wai bahaya. Tapahangi ya? Sederhananya begini. Yasengnge maringerrang, narekko de na to maringerrang. Tapahang? Yasengnge maringerrang, narekko de na to maringerrang. Bettuanganna, iya ko tingerrangi Puang Allah Taala, de na mungkin engka tingerrang salainna. Tapi iya ko tingerrangi salainna Puang Allah Taala, pasti taddengi paringerrang kalau ko Puang Allah Taala. Tates ni gare. Engka tu tau makkeda massempajang, wingerrang sepedaku, wingerrang matumpung, tau kapau-pau mi itu. De na mungkin massiddi atae sibawa Puangnge, ingerrangi gare Puang Allah Taala. Pakanjaki paringerratta, engka tu tau makkeda, iko ji carana ingerrang na de nengka nita, na de ji nakkeda Puang Allah Taala itaka, makkedani ingerrangka. Maka to tu lagi surongi lagi mena pigau. Maka tega tau nasabbi ko carana ingerrang de nengka muita. Iya ko meko nawa-nawaiwi, perlu memang papura pi muita. Liang itu paringerra, liang nawa-nawa. Iya ko nawa-nawa makkalu ni, makko kapang, makko kapang, makko kapang. Iyanatu ampai natteang Nabitta ko to massempajang itu tu matae. Natteangi makkapejjeng. Apa iya ko to makkapejjeng nengka mabbinta-binta lari maridi makkeda nulle iya lepuangi. Engka si mupa mapute nasaba malaika nakapangi. Iyanatu tau pusa. Natteangi tu makkapejjeng, walaupun nanti di dalam ilmu hikmah dibahas. Biasa waggurui. Makkeda iya ko pole lalengi namassu maridi, lari menre, malaika itu. Iyanatu ko engka tau mappesabbi natutui matanna, nappejeppui, makkeda kega munennu, malaika lalenna ga malaika e mola. Iyatu napake, tapi dewa paggurung iyaro. Dewa paggurung iyaro. Aja tapake, iyanatu ampai natteang Nabitta makkapejjengi. Paero to makkapejjeng maderri engka mupa. Purani makkoi buka mata, makkapejjengi makkoi. Mupa iyaro matu, engka tu mapute mupa. Mabbita-bita pada gagalarie. Iyanaro naseng, nulle malaika nanya. Amu basi cide nasira kapang. Dena nassempajang, iyaro dena wedding. Nyampe tu dena wedding tutu mata. Engka to tau biasa tennega naseng ko pe Pak Ustaz. Apa nih? Apa nih kapang? Hah? Oh, 2 menit. Apa iyaro jangnge monri minta te 10. Maki. Jadi, makanya makkedami Nabitta, "An ta'budallah ka'annaka tarahu, fa illam takun tarahu, fa innahu yaraka." An ta'budallah, kasiwiangiwi Puangmu. Kan? Makkero, an ta'budallah, kasiwiangi Puangmu. Ka'annaka tarahu, senrawe-rawe, sikira-kira, atau muajeppuiwi. Tarahu, muita. Jaji kasiwiangi Puangmu, pada ko muitai. Fa illam takun tarahu, narekko de mulle muitai, fa innahu yaraka, iya ki bawanno makkeda iya Puangku naitaka. Iya kami tapake. Yakiki makkeda muitai Puangku, atau yakiki makkeda naitaka? Ah, iya ko yakini makkeda naitaka, iya kibani pada ko engka kamera CCTV. Iya ko kata bereki naitaka Puang Allah Ta'ala, naitaka roko, naitaka sujud, iya tu menyameng. Ri sesena tau de na matanre makamnya. Iya di ammengnge bangsa naku ya, iya banna tapake. Naitaka Puang Allah Ta'ala tato, naitaka mangolo memang sampai Allahu Akbar. Naitaka katabe, naitaka roko, naitaka sujud. Pada ko engka tau tudang, pada ko makkeda naitaka Puangnge, naitaka roko, iya tu menyameng. De na marejjing. Iyanatu narekko iya tu menre tu marejjing tu Allah. Allahu Akbar. Wah, maderri tu naulangi memang. Allahu Akbar. Mabbaca Fatihah ni te, naulangi opi. Allah. Iyanatu paganggu-ganggu. Maega iya tu maega. Pattareka biasa makko tu mammulangi. Apa dena melo, ko dena sisumpu siseng. Iya to na sisumpuna Allahu Akbar. Wah, manyamani nasedding. Iya tu marejji dipake iya tu. Jadi, iya pokokero makkeda naitaka, iyanatu magampang. Jaji, engka memang to tu tau mulle pake iya tu makkeda pada ko nitai Puanna. Nasaba Nabitta mato makkeda, "An ta'budallah ka'annaka tarahu." Kasiwiangiwi Puammu pada ko muitai. Engka tau mulle dapi iya, iyanaro pammula. Tapi iya ko de tu le dapi iyaro, makkeda Nabitta, "Fa innahu yaraka," iya ki banno makkeda naitaka. Dena gaccau gampang iya tu. Iya, iyanatu magampang. Naitaka roko, naitaka sujud. Ah. Jadi iya tu yasengnge takwa, dena toli maringerrang tauwe. Paham ya? Jadi yasengnge takwa, dena toli maringerrang. Nasaba yasengnge paringerrang massu muttama. Tapi yasengnge takwa merasa diawasi oleh Allah. Nah, iyana riaseng takwa. Toli marasa, laita ko Puang Allah Ta'ala, lai kontrol, itulah takwa. Jaji mitau tassala, nasaba naisseng makkeda toli engka mitaka. Iya. Jadi ini mania. Iyaro nak nia, ko de tapalai usolli akkarabanni, wakkattai massempajang loro, patanrakang makkaccio ko imangnge karena Puang Allah Ta'ala, Allahu Akbar. Iyani ko tania wettunna pake ki qadaan ko mabbasara, ko maki mabbicara ogi, wakkattai massempajang loro, hukumnya sara ujami patanraka karena Puang Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Apa biasa tu engka tau terlambat. Terlambat. Mangoto ibaratna maccio ko tauwe. Na de nalepa sapiri massempajang. Melo lepa cadi dinna makalele atina sedding. Senna lettu bolana pas assara. Pekkoni. Assempajang loro jolo. Tapi akkadani qadaan. Sebab tania na wettunna. Usolli farda salati duhri arba'a rakaatin mustaqbilal qiblati qadaan lillahi ta'ala. Aja takkada adaan. Iya ko adaan wettunna, iya ko qadaan tania wettunna. Makkeda itu matu malaika, assarani, tania naloro, makkeda adaan. Ya, itu. Iya ko de tissa mabbasara, bicara gini, wakkattai massempajang loro patanrakang hukumnya assara ujami karena Puang Allah Ta'ala, Allahu Akbar. Itu. Jadi magampang pa iyaro. Apa iya tu ka niat, tania sempajang, isaliwanna mi nonroi. Tapi okko mi niat e monro taggattu sininna ibadah. Apa makkeda Nabitta, "Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa." Tungka-tungka amalae engkapi nasibawai niat, majeppu tungka-tungka amalae ilolongengngi sesuai aga yakkattai. Ah, tapi penutup ya. Sininna jama-jamang agamae melo e tajama, pasisumpu maneng ko niat. Niat e mitu nonroina ibadah dunia atau ibadah akhirat. Magi di tau linoe nangka le, magi di tau ogi e nangka lego-legota. Engka lego-legona pole to. Aga gunana lego-legoe? Onrong mappalempu nia. Iya ko to melo nasalai bola to massu pole pintu to tuda joko lego-legoe cinampa. Pakanjaki rampenna nyawae, nipakanjaki abbujuna atie, naibaca doa perjalanan, nappa ipangolo. Maka degaga wakkattai ko sangadinna sappa irurennummu, pancaji dia jama-jamakku jama-jamang, oh makkiappalang suri munri. Jokani. Magampang mo to. Iya ko engka pangojek, pangojek, paddara, paggalung, ko terus pakanjaki niatta. Iya ko makkeda meka lo mangojek, bijak kemajara cicilan motor, gangka mau bangi tu cicilan itu dinaurusu. Tapi iya ko engka to melo joka makkeda meka sapparengngi dalle halala keluargaku, mangka magi-magi kasi nangka wedding nangka towi nangka to patu ko agamae. Itulah orang mengejar dunia, tapi dia mendapatkan akhirat. Sahabat ini menjawab, napa makkeda Nabitta, "Aku baru saja didatangi malaikat Jibril." Kada silalona engka malaikat Jibril poleika membawa satu obat, mengajar, bukan membawa, mengajarkan kepadaku satu obat. Siapa yang berobat dengan obat ini dan tidak sembuh, namo pake mabbura na de nasawe namo dottoro itu de to naburai. Itu jadi makkedai Nabitta, saya diajarkan oleh malaikat Jibril itu dengan air Al-Quran. Yakni air hujan di bulan Naisan. Yasengnge Naisan itu April. Nah, ini bulan April. Cuma air ini diambil, ipattima langsung. Iya kene okku icappa na sengnge manyama cinampa na maega. De na cocok. Ndak boleh kalau sudah menyentuh benda. Makkeda okko isengnge ko spandek lari lokoro, de na cocok. Harus langsung dari langit. Itu dengan menggunakan wadah yang tidak pernah dipakai. Aja mo telli bakoro. Kantong plastik bawang na telli. Nappa tabukku bakoro e. Okkoni ro teppa kantong plastik e, manyameng toni palembang lokko botolo e. Nah, saya kasih begitu. Kalau Manado itu biasa palingan satu botol Aqua. Nasaba langsung ya pokok bakoro loppo. Tappassadia memang itu bakoro loppo lima, tappasijiji okko coppo na sengnge. Okko gi palakna bolae, tataro yase tadang. Iya na bosi. Talani. Iya, nappa tadoangi. Assempajang sunnah hajjaki dua rakaat. Iya ko de na gaga sadda makanja ko matinro manenni anakta. De na gaga suara. Atalani ko bakoro e. Makanja ko ki bakoro idongi, pura idongi nappa palembang lokko botolo e. Jadi, tadoangiwi aga baca Suratul Fatihah. Pammulanna iyaro Fatihah jolo, akka 70. Nappa Qul Huwallahu akka 70. Nappa Qul A'udzu Birabbil Falaq akka 70, Qul A'udzu Birabbin Nas akka 70. Ayat Kursi akka 70, nappa Qul Ya Ayyuhal Kafirun 70 kali, nappa itutu salawat. Iyanaro yaseng air Al-Quran. Namo tataro 5 taung, de to na bulu, de to na lumu-lumureng tu. Sampai 10 tahun itu tidak berubah. Dan dia bisa lebih bening daripada air Aqua. Iya metto ko okki botolo e lai doangi, lai ita-ita iya tu berubah. Berubah itu warnana dari kekuning-kuningan keruh menjadi bening. Makkomui doangi na berubah. Saya sering itu, hampir setiap tahun mendoakan itu. Yang paling banyak itu 1 tahun kemarin di Wamena. Nasaba usuroi jamaah, paka tadaki, nappa tadoangi. Oh, pada mapattima wae bosi, nappa natilo kamaraku. Lebih 100 botolo, nakku mate kali. Mancaji massuronga pante loppo dua, lo do maneng itamo koro malam anak kadera, wenre massuleka nappa udoangi koro. Itu hampir satu derum. Udoangi. Saya lihat itu air itu berubah. Jadi, karena saya nyalakan lampu, kemudian mendoakan dengan memperdengarkan suara lafaz Al-Quran. Berubah itu. Berubah warnanya dari keruh itu menjadi bening. Ya, ku pertama ku botol Aqua, na ipasideppe air Aqua, dia ini sangite makan wae bosi. Itu. Kenapa? Karena memang itu air luar biasa. Dan itu kalau sudah berubah warnanya, itu sudah jadi obat. Namo tataro sitaung de to na marigaga. Aga barakka'na. Iya ko engka tau de gaga wijanna pura mallakai, pura mabbaine na de gaga anakna, tasuro minung itu. Suruh minum. Jangan dipanaskan. Aja tanasui. Tapi carana minum itu maghrib dengan subuh. Selama 7 hari. Engka tau panrita makkeda jangan mulai hari Rabu. Paling tidak mulai hari Senin, Kamis atau Jumat. Ko pamulai inung. Jadi, namo tu sitongenna pamula mabbura, makanja to ko tania esso Sining, esso Kamis, esso Jumat. Karena kenapa? Saya pernah tanyakan ke ulama hikmah, magi na esso de nabbura te ko esso Rabai? Makkeda Nabi Ayub itu kena penyakit di hari Rabu dan disembuhkan di hari Kamis. Jadi, eppa nabi esso Raba maneng nakenna ilasa. Engka isembuhkan hari Jumat, ada yang disembuhkan hari Kamis. Iyanaro nala dasar tapaul. Tau matotta riolo nala sennuangengngi. Makkeda aja na iyaro monroi mabbura, esso nonroi malasa nabie. Gitu. Makkiro. Padahal kan tidak ada jenuhnya to, nala sennuangengngi. Iya, ko meki mabbura, makkeda tua, takut to malasa, nanti mina lo rumah sakit, muattengi lo rumah sakit, araba, aku to mati naku bajai. Ndak mesti gitu. Cuma ulama-ulama hikmah itu begitu, ada pengaturan-pengaturannya. Pada itu ko Juma'i, kada kega bettu makanja ko Juma'i. Iya ko macawe Juma'i, sibawa pura majjumata makanja ladde. De tu gaga mulai ko ele ko Juma'i, wedding kamo tu mulai subuh siseng. Iyanatu apa ko engka botting ko Juma'i, tette 11 dia tu napakkawing, ustaz e nana dodoi. Elo maka topa. Iya, rata-rata itu, apalagi ko pake sanro-sanro te. Magai makanja ko macawe Juma'i, nasaba noi malaikat rahmat untuk sholat Jumat. Pura majjuma tauwe matu, engka mopi malaikat e de narewa. Makanja tu iya tu. Makanya rata-rata orang pindah rumah baru itu sesudah sholat Jumat. Makkiro. Okkomi tu perhitunganna. Makana makanja, makanja, nonroi mi malaikat. Mega mi malaikat, millau doangengngi. Kan makkiro. Nah, iya. Jadi, pada itu gaga tau lette bola baru mangaribi, engka ga? De gaga. Nonronna setangnge. Tette 5 massu ni setangnge. Iya, melo i masiang, massu ti setangnge. Itu gitu nunna. Jadi, makanya ulama kita itu dari dulu itu karena sudah tahu ilmu alam. Nisseng to itu perputaran waktu e, makkeda, oh, iya ko wettunna no malaika e, tette seko e. Tengah benni to, pa isuroki moto massempajang tahajud. Melo i subuh, no si malaika e. Aja matinro koro. Pura sara, aja matinro, nasaba mega laso ko tu. Itu sudah diatur para ulama dan karena memang ada kaidahnya. Cuma idi demi ni rulle baca mana si pasi kenna-kenna mana ro. Tapi karena orang tua dulu itu ilmunya banyak, maega nonroi magguru, nagguru ini ilmu najinge, nagguru ini ilmu tasawuf, nagguru ini fikih. Sehingga dia bisa koneksikan. Pada mi dottoro e, iya nampura marru'ya, magguru ru'ya, nagguru to dottoro, nagguru to mappessa, tanpa nissa ko nasai memi ru'ya iya. Iya ko dottoro anu nasai memi operasi ya. Iya ko anu ya nasai lesse mi ura'na memi passa. Itu padahal iya ko lesse ura'na, passa bawani. Bettuanna tini lo ko pangassa. Naparewa. Itu iya mi ko makkeda melo ibadah. Alengi dottoro. Itu iya mi ko atama engka ga tau atama-tama lo dottoro. Degaga tau natamai setang nappai tilo dottoro tilo rumah sakit. De nissa gede paling na sonti bilang mekko. Kada sonti mana aja nangaru. Engka mato dottoro na yatu tau tama-tamange itu aku tilo ko paru ye paja ko setan ikalam ko setange. Sana na kalau mi setan ko engka to tu setan mata yase ini di. Iyana tu ampai paru ya de na sembarang. Nangka paru ya tuli kajili-jili ai de. Iya, nasaba mage iyaro setangnge ka makkoro. Ya ku yase tingkatanna na idi de. Ibacangnge ya kursi yolo ke lettu ya kursi nana ya paru ya. Maka dari lalo maka apa lagi dai ku lancar de. Mage yase. Iya, iyana tu ampai Imam Malik ni tau ladde setan nasaba akkadua ina patamma korangi sesu siwenni. Jadi, saya kembali. Makanya ini tadi air hujan. Ya, bamoro tabacang ya. Dan itu satu kali duduk. Dena cocok makkeda, gangkana jolo kudu alang. Bani pema pasti upaterrui. Dena cocok. Dan tidak boleh lebih dan tidak boleh kurang. Matanrang matotu. Iya ko dena berubah warnana, tuli malucca, istilahnya agak keruh, berarti suratul Fatihah yang kurang. Iya ko samanna engka roppona ilala, pi goccangi makko samanna engka roppona ilala, berarti ayat kursi itu yang kurang. Iya ko pada ko engka minyakna, berarti surah Al-Ikhlas itu kurang atau lebih. Nah, dena na cocok ipake tu ko engka kurang salah siddinna atau lebih. Makanya memang harus dihitung pas itu. Tidak boleh lebih dari 70. Maka gampang, tasbih banna tapake, aja na yari pessa-pessa, Pak, madari lupa ke dipessa. Makanja ko engka tasbihta, talengi pembatas, maka dawo gangka ya 70, tabatasi nyokoro. Nappa tabacang. Nadapi siero bacang. Saya itu kemarin membacakan karena agak tenang. De umalessi baca ini. Saya itu baca mulai jam 1.30, hampir jam 2 malam, itu sampai imsak baru selesai. Iya. Karena saya baca betul-betul pelan-pelan membaca. Iyo pokok ibalai, sijammi lebbi cedde. Sijammi lebbi cedde ku ibalai. Apalagi waktu keluar dalam salam itu, keluar dalam salam itu, keluar deh. Tapi mesti bersuara. Dena wedding engka suara tamaiwi. Makanya kemarin saya tuh di Papua, tiap hari biasa ketawa mabuk, agora-gora. Jadi saya perhatikan, wenni aga na aman. Oh, ternyata kalau malam Jumat itu agak aman. Nah, itu. Jadi saya bacakan di malam Jumat. Itu sampai selesai. Tapi itu luar biasa. Ada beberapa jamaah itu menelpon, "Weh, terima kasih banyak, Ustaz. Luar biasa, karena itu penyakit kankernya itu bisa hilang." Cuma, iya ko pura tadoangi, sembarang mo tau minum itu, karena di bawah. Nigi-nigi taleng. Dan itu harus diminum selama 7 hari. Setiap sore dengan subuh berturut-turut, tidak boleh terputus. Iya ko tau degaga anakna itu minungi, yalengi syarat langsung itu. Ada jamaah saya ini yang dari Sorong. Jadi, degaga si anakna, belum diberikan keturunan. Suruh minum, saya doakan itu, kemudian suruh minum. 1 minggu itu saya pulang ke sini, baru dia menelpon. Maka engka syaratna, Ustaz, suruh petunjuk, ambil anak begini, anak laki-laki, dia lihat itu narengi, rengi anak-anak orang Papua. Makkeda ka suroni mala na papuana piarai. Wah, marejjing apa aku ya tiala. Kakak ndak, suruh jamin saja. Jadi najamin. Alhamdulillah satu minggu setelah itu istrinya hamil. Jadi itu isyarat langsung memang. Jadi makkeda metto gurutta, iya ko minungi, de nadapi pitung esso tu nengka petunjuk. Iya ko muitai engka anak-anak aroane pole ko, sappa ko anak aroane mupiarai, aja na makkunrai anak aroane mupiara. Nappa yaleko keturunan. Iya ko mannippi ko napolei anak makkunrai, anak makkunrai mupiara. Kecuali mannippi ko hamil, kemudian hilang, berarti ditakdirkan memang tidak bisa punya keturunan. Jadi metto gaga totomu mappunnai wija-wija. Iya. Jadi itu anunya. Jadi itu suami istri minum kalau yang ini. Kemudian fadilahnya air ini, makanya biasa dulu taruh. Iya ko inungi selama 7 hari, itu Nabi mengatakan engkau akan terbebas dari penyakit sampai 1 tahun ke depan. Tapi itu ko inung itu, Pak, itu kalau kita buang air besar, itu kayak bau hangus. Karena itu memang membakar jin dalam tubuh. Iya. Jadi mabbau makku tu, pappada iya tu anu pura itunu. Itu kalau keluar itu, kalau kita minum itu, dan ndak usah dipanaskan. Cukup sedikit, namo tasiteggo mi tinung setiap pagi dan sore. Itu luar biasa itu manfaatnya itu. Makanya saya, dan kan tinggal beberapa hari, ini ko dena nabosi sabaran nih. Ini ko bosi mopi. Iya, Fatimah memang nih, ini nak dongi. Aja na taling ustaz, mega masa berapa hari yang lalu menelpon, nasa ubawangi la bolata nah. Iko nak dongi, me pada rasa-rasa ki. Desa di desa sesa diguyaki ustaz tu ya dongi. Iko bawang. Ada ke ustaz si melo na dudungi. Kakak ya ko de mulle dongi, lagi pui mangu pui makampung ya makanya iko dongi cede pui mang. Iya, sebenarnya ndak lama di kalau kita bacakan gitu. Iya, cuma kau baca santai betul, nah itu. Iya. Jadi itu namanya air Al-Quran. Tataro ya kong kataki buat tataro. Namo monro 10 tau de tona lumu-lumureng. Ada di rumah itu sudah 4 tahun lebih itu. Saya cuma tes saja. Sedikit itu saya simpan 4 tahun. Dena lumu-lumureng. Tuh lima komiro agak bening tapi itu sedikit saya simpan. Biasa memang saya tidak habiskan betul karena biasa ketemu miloi saya tidak kasih. Karena memang untuk dipakai. Iya ko nu cedde mi melo ya bere kecappu. Iya mpe upak guru ki, mappamulai bacana, tata caranya. Nasaba biasa wettukku makkuliah biasa ubalu. Saya balu sampai 5 juta itu saya jualkan satu botol Aqua itu. Nasaba de metto nulle missengngi te makkeda wae bosi. Iya ko makkedai lambung, ya mana tu tala? Karena makkeda penyakit ma, ya mana tu tala? Biasa poda makkeda aja muwaja, aja tawaja, ko de nasau. Yang penting itu gas tinung. Aja mau tawaja, talabani jolo. Saya dulu kasih tahu begitu. Nah, cuma lama kelamaan saya ndak anu lagi karena saya ajarkan ke masyarakat. De terpakai karena itu ilmu ndak boleh di, saya mengatakan ndak boleh disembunyikan. Nah, sebenarnya kuncinya jadi situ, Pak. Rata-rata orang yang mengobati itu yang tahu atau ibaca, enggak. Termasuk kan ayat, doa ruqyah kan ada. Ketika Rasulullah diruqyah oleh malaikat Jibril tuh, namo de tala paruqyah sitonganna. Iya ku iya tu ya pala, nibaca ketellu. Iya ko de nassu jingnge, terbakar itu di dalam. De mi napagguru paruqyah, ada doanya itu. Ketika malaikat Jibril meruqyah Rasulullah tuh, kan pura ruqyah Nabitta. Ketika dia kena sihir. Makanya malaikat Jibril datang meruqyah, membaca doa itu tiga kali. Itu ada di Sunan Abu Daud itu. Iya ko paruqyah, napagguru kiaro kali dan naruqyah. Nggak makin. Ada itu, Pak. Cuma saya tidak bongkar, makanya matu paruqyah, weh, bongkar dia. Rahasia. Kan itu. Itu yang sering saya baca, Pak. Ketika matana saya tinggal leleku maderri matana maka saya baca tiga kali di air kemudian saya minum. Dan memang dikatakan di dalam riwayat bahwa siapa yang membaca doa ini yang dibacakan oleh Jibril kepada Rasulullah ketika Nabi kena santet, dia mengatakan Nabi kena santet. Makanya itu yang dibaca tiga kali. Malaikat Jibril yang bacakan itu. Makanya ketika memakai doa itu kita tawassulnya ke Rasulullah, baru tawassul ke Jibril. Bacakan Fatihah Nabi, bacakan Fatihah malaikat Jibril, baru sudah itu baca tiga kali. Itu dipakai. Oh, itu makanya ko de nassu jingnge, terbakar itu. Itu ada itu, Pak. Jadi cuma saya tidak bongkar. Saya kira cukup sekian. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, itu sempajangnge apa? Baca, kedo, edo, baca, kedo, berarti gerakan. Kemudian paringerang. Iya paringerangnge natambai to panrita cidi makkeda appejeppuang. Iya sappejeppuang, makkeda iyaro to massempajang yakini makkeda lettu. Edo, engkero. Iya niat ewe tellung rupa. Tellung rupa niat. Engka tu matu tau mappangewangi, jaji meloka pangolongangi, supaya aja tappangewang. Nomoro siddi, engka tau makkeda iya tu niat e de'tona parellu ibaca. Iya to ko na bolae melo lao massempajang, Na iya to kan niati makkeda meka lo massempajang loro ko masigi e. Iya mula tu na masigi e langsung mano patabbere. Aja mubaca usolli. Kada tu pendapat makkoro. Biasa ki runtu tau makkoro kan. Ah, iyana tu napake. Cuma iya tau panrita e poadai makkoe alena pangulutta Imam Malik. Na iyaro alena pangulutta Imam Malik mancaji dasar i makkada to majjenne memang okko bolae, nappa to lao masigi e. Halo? Jadi aja najjenne tenna masigi e, yala onro majjenne. Okkoki bolata majjenne. Itu majjenne memang na. Nappa ni ko to lao masigi e, lai jagaiwi pakkitae, aja na to rikajili-jili. Ijagai toi timue, aja na mabbicara ko tania sikkiri, baca Quran. Jaji to cukup mi mallalang, to massikiri. Ko to pura narona mannia, ako boleh makkeda me kalau masigi massempajang loro. Gitu. Ina to latu na masigi to kera dere bamani Allahu Akbar. Nasaba pura memang ni mappasisumpung istilahnya. Engka mola iyaro tapi dena pada-pada. Capu pelo na tellu patang ko saliwenna masigi na pertama. Langsung bani katabbere. Itu kira. Alena pangulutta Abu Hanifah, iyaro niae pi jenne. Mangka masalah matu apa? Iyana tu nengka pendapat makkeda, narekko purai ipake majjenne, purai ipake massempajang jenne'na sempajangnge, de nawedding ipake mangaji. Jadi misalna majjenneki untuk massempajang mangaribi, nameloki mangaji, loki majjenne, memang apa jenne sempajang tu natajama. Iya, iya, Abu Hanifah nanya. Nappa ni yako puraki massempajang mangaribi, de nawedding ipake jenne'na sempajang mangaribi, massempajang issa. Namo de na batal, tette'i de nawedding ipake. Iyana puraki massempajang mangaribi, assuki massempajang majjenne, nappa massempajang issa. Iyana pendapat. Engka kamma matu paddakwa tangkalinga, makkeda iyaro jenne'e ciddimi wettu sempajang. De nawedding ipake massempajang loro jenne'na sempajang apa kasa? De nawedding ipake massempajang asara jenne'na sempajang loro e. De nawedding ipake massempajang issa jenne'na sempajang mangaribie. De nawedding ipake mangaji jenne'na sempajangnge. Makkutoparo pemeng de nawedding ipake massempajang jenne'na ngajiangengnge. Enaro pendapatna Abu Hanifah. Nasaba iyaro niatna wita menurut penjelasanna tau panritae, iyaro niatna Abu Hanifah ko melo massempajang ina okke ha jenne'na. Na de to nawedding to majjenne ko de natama wettue. Nggih, iji tama pi wettu sempajangnge to majjenne. Salah ga Abu Hanifah? De na salah. Nasaba perlu itapahang. Iya Abu Hanifah, kenri monro, okkui Irak. Irak nonroi, onrona Saddam Hussein almarhum. Na iyaro Irak sibawa Madinah siabela ladde. Na iyaro wettunna Imam Malik, Imam Abu Hanifah, ulama pertama. Alena tau panrita pammula tu. Taung 80 hijrah, najaji. Berarti 70 taung matena Nabitta. Nappa jaji. Jadi makkeda kamaki Abu Hanifah siruntu Nabitta, Imam Malik siruntu Nabitta, Imam Syafi'i, Ahmad bin Hanbal, de siruntu Nabitta. Nasaba Abu Hanifah lagi tau panrita pammulang, 70 taung matena Nabitta, taung 80 hijrah. Nappa jaji. Ah, okko Irak jaji. Na iyaro wettue depa gaga kitta haddese yoki pappada makkokoe. Engka yaseng Sahih Bukhari, engka Sahih Muslim, engka Sunan Abu Daud, engka Sunan At-Tirmizi, depa gaga. Engka Al-Muwatta Malik depa gaga. Depa gaga haddese yoki. Napala maneng mopi tauwe, engka mo tau moki haddese tapi yoki Madinah monro. Siabela ladde, na depa gaga pala luttu. Oh, to depa gaga. Untae lagi marejji napake te nyarangnge. Iya jaji, iya ko engka pendapatna matu, de napada pendapatna tau panrita maddioloe, wedding jaji depa nalolongengngi hadesana. Makkiro. Ah, tapahangi. Iya jeppu ro monro, depa nalolongengngi hadesana. Nasaba Imam Malik mana tu tau panrita mazhab, moki kitta hadesa pammulang yang disebut dengan Al-Muwatta Malik. Iyana Al-Muwatta Malik kitab hadis pertama. Imam Malik moki. Iya dia membukukan hadis pertama. Ah, kemudian, aja tu mappangewang okoro, tapi makkedani Imam Syafi'i, iya jenne'e, ciddi jenne, wedding ipake massempajang lima wettu. Lima wettu, majjenneki massempajang subuh. Natakko depa nabatal naloro, pake si. Sempajang loro, depa nabatal nassara, pake si massempajang assara. Mangaribi na depa nabatal sempajang, depa nabatal jenne, tayaro na pura majjenne sempajang subuh. Pake si massempajang mangaribi, iya ko demopa nabatal na issa, pake si massempajang issa. Narekko demopa nabatal na subuh si, aja na mupake, apa maksimal, engka to makkeda tellumi. Tellumi wettu. Ah, okkoni monro perbedaan pendapat. Kemudian, iyanna mua tayammengnge. Tayammengnge de nawedding ipake dua sempajang. Sepakat massamaturu tau panrita pappikie, makkeda ciddimi wettu. Iyako mattayammengngi massempajang loro, batal tak batal, mesti mattayammengngi pemeng massempajang assara. Iyako jenne, napalapa tau panrita. Wedding dua sempajang, wedding tellu sempajang. Wedding tu ipake mangaji, wedding tu ipake massempajang, siammati pura ko majjenne. Ah, makkiro. Jadi, okko itu na berbeda. Abu Hanifah na berbeda nasaba de nalolongengi hadis. Bahkan engka pendapat tau panrita pura ubaca, makkada alena pangulutta Ahmad bin Hambal. Ahmad bin Hambal marepa jenne'na sempajang mangaribin, 30 taunna. 30 taunna jenne'na sempajang mangaribinna napake massempajang subuh. Selama 30 tahun. Tabayangkan iyaro de natinro selama 30 tahun setiap malam. Iyanatu ampai alena pangulutta Ahmad bin Hambal ini tau dada setang. Apa akkeppai temma koranna siesso siwenni. Akkeppai temma koranna. Iya ko mangaji ko purai subuh temma na loro. Iya ko nabaca ko purai loro temmai na mangaribi. Iya ko purai mangaribi napatemmai sebelum matinro. Purai ro matu matinro moto massempajang tahajud napatemmai. Jadi, makkada weddingga, engka ro panrita mullei, ku yalengi kemudahan. Iya ko bangsana tame mangaji, nami patemma wedding satemma ko kudu Allahu ikan rusu. Itu, jadi, iya ko iya ro ya, engka narampe gurutta Kali Sidenreng almarhum, makkada engka tau panrita ko Sengkang, kepala korang, ko sadia Sengkang, riolo mero, wettu namo pale na magguru gurutta Kali Sidenreng, magguru mopa ko Sengkang, makkada nulle patemma korang ya kedua. Kedua mi napatemma korangnge siesso. Jaji, iya ko mangaji wi ko purai subuh, temmai na loro. Purai loro na mangaji, temmai sebelum, ko moto ni mattahajud na temmai. Jaji, kedua temma koranna. Nah, iyo widi ni ko ramalangi na temma ciceng. Namo iyaro pada tomi barung-barungi. Itu biasana, tapi itu syukurna ko mappatemma koranna. Kemudian, iyana Ahmad bin Hambal, nasaba engka memang to haddesa polokko pangulutta Aisyah, makkeda iyaro Nabitta marepa jenne'na sempajang mangaribinna napake massempajang subuh. Ah, iyana napake tau panritaewe, de nalolongengngi alena pangulutta Abu Hanifah, sehingga berbeda pendapatna sibawa tau panrita madimonri. Ah, makkiro. Jaji engka kamma matu pacarama tama ko kampotta makkeda, de tu nawedding ipake jenne'na sempajangnge mangaji, atakkaraki o pendapatna na Abu Hanifah nabaca iye. Gitu. Teman, tissenni, de nattapangewang. Iyami ko de tissengi makkeda, wah, pendapat baru sih, padahal de na baru mettani, idi mi nappa ilolongeng. Makkiro. Jadi makanja tu ko tapaham maneng, makkeda, oh, engka memang pendapat makkoro. Ah, engka mi ko agamata yaseng jaddidul wudu, mappakabaru jenne. Kega yaseng mappakabaru jenne, de narusak jenne na to majjenne. Oh, iya, makanja. Makanja. Yalengngi cahaya iyatu tauwe pada cahayana uleng tipu. Iya matu ko sori monri iyanatu tau yaleng cahaya ko Puang Allah Ta'ala. Materrang. Iya, materrang. Apa iyatu jenne nurun. Al wudu nurun. Iyatu jenne cahaya. Iyanatu nakkeda Nabitta iyatu bekas-bekas, yasengnge bekas. Iyaro nagessai jenne mattappa matu ko sori monri. Iyatu iya ampai ko majjenne ka ede atu na ukko mi bawa tellu lampa lao pakoe. Hah, Imam Syafi'i makkeda yang penting marica tellu lampa ulua. Namo de nokke namo ko mi cakkongi pakoe. Purani bahas wettunna bahas jenne to. Iya ku iya majjenne ina usapu manengi haulukku nappa wala doccillikku. Magi usapu ulukku na iya ku iya makkeda haddesa ena melo ibaca ro makkeda, maccahaya matu iyaro purae nagessa jenne. Iya ko tellu lampami. Napadani atu milla-milla ni atu. Yo poko marica maneng hai, namapute maneng ro matu. Makkiro. Iyatu ampai ya lau sapu maneng haulukku makkeda, iyaro maccahaya pita maneng. Itu apa iko tellu lampami maccahaya ai madodo. Iya, iyanatu ampai, sapu manengi. Ko to majjenne. Jadi makkiro, faidana mi Allah. Tapi namo tellu lampa, ko Imam Syafi'i assani. Makkiro. Kemudian, niat e. Makkedaka onna engka mannia ko memang ibolana. Engka to mannia iya ko majjenne, iya ko Imam Syafi'i de nakalang. Iyana de namakanja tettommu, mupangoloi atimmu, mupakanjaki rappanna nyawamu, nappa ko mupallebba niat e, okko itu makanja ladde. Okko itu makanja ladde. Nasaba maga, genrupa ko patarone Imam Syafi'i. Engka nia at-talaffuz bi niyah, lai palla-palla mi niat. Palla-palla, bettuangenna, napakedo atimu. Iyanatu nengka baca usolli. Ya to? Tapi iyatu niat e tania sempajang. Tapahang ya? Tania sempajang niat. Apa isaliwenna kataddere nonroi? Iyanatu ampai niat e wedding mabbicarogi. Apa tania sempajang? Tania sempajang. Maka nakamaki iyaro niat sempajang tania. Isaliwenna nonroi. Apa iya sempajangnge katabbere pammulanna bere selleng tutui. Nah, sebelum katabbere ki to mannia, iyatu ampai wedding mabbicarogi, apa tania to sempajang. Nah, jaji iyako engka tau parotesi makkeda, maje nengka to ibaca usolli, ajana, nanamoje tidi, tau biasa makko to, to. Maderri engka tau ko cakkaruddu nasaba melo ka matinro. Mata nallo bawang na matinro, aja muappau-pau. Makkeda cakkaruddu ka sadi meka matinro, niatna iyaro. Malah ni engka gulu engka to tau deaga na pau-pau lappa bawang mi mangerro. Begitu. Pada itu tau melo massempajang. Engka tu baca usolli farda sholati duhri, engka to makkareban Allahu Akbar. Makkiro. Jaji aja tappangewangi. Makkedani Imam Syafi'i, itu ampai Imam Syafi'i mega napake NU. Jadi, aga senna, Majelis Taklim Muslimat ewe, Muslimat NU, tapake iya. Yang namoi saliwenna iyaro, ko de tamelo idi mani bawang. Tapi engka kuncina ko iya matu, matu ko le kesimpulan. Makie, iya ko ibaca usolli farda sholati duhur. Ibaca ipalla-palangi nia. Manyameng ri sesena tau nappai magguru. Eto? Apa marejji mappangolo? Marejji mappangolo. Purapi iyaro nappa Allah. Iya ko ibacani Allah, ipatteddeni pakkira-kira linoe, ipasisumpung alewe ri Puangnge, iya ko de nagaga ingerrang sangadinna Puangnge, paringerranna iya tu. Katadeleni. Iya ko de tulle mola iyaro, engka makanja ladde. Menurut pendapatna tau panrita di ulama Syafi'i. Tega, ipatamai niae okki lalenna katabbere. Ah, iya marejing-rejing. Jadi, upakoli memang. Ipatamai niae okko ilalenna katabbere. Iya ko to makkada Allah, okkoniro yatto kanganti usolli farda sholati duhri arba'a rakaatin mustaqbilal kiblati adaan makmuman lillahi ta'ala akbar. Ipatamai. Kita coba gere. Allahu Akbar. Okki ritaro. Allah, okki ripatama. De naleppakangi lillah, atto ati nipake. Iya nitu ko de namajatta, malampe ladde iya ana. Allah. Malampe ladde nitu. Masalah nitu. Iya nampai makkadaka, iya di tau de namajatta, bateta mappangolo, appangoloki riolona katabbere. Tapi iya idi majattaena, tapatamai niae ri lalenna lapas Allah, ri lalenna takbiratul ihram. Dua laleng. Idi menikega metola. Gitu. Pak, de je na cocok ukuratta yukurukangi tauwe. Iyana ukuratta melo yukurukangi tauwe tu maci susah itu. Gitu. Iya tu ampai imangnge ko to marimang, iya nangka tau matoa imonri. Aja na malampe, namo pakkapala korangngi 30 geso aja. Tania alewe tiala pangadu. Makmungnge. Tania alewe, iya nana tu nangka sahaba, kadegai nabitta, na alena mancaji imang, pakkapala korang apa ha? Mancaji imang, mattangangi massempajang, nangka nana denni terri. Terri anakna iyo na apa makmungnge we, makkunraie. Nateppi makkedai, tappa makkedai, mannawa-nawa sipali ni roko, atinna makkeda, "Usalai geje sempajangnge patterri anakku e." Atau upatterui. Napatterui sempajanna. Pura mani massempajang, nalottanai nabitta. Makkeda, "Ya Rasulullah, maga ko makkuiro? Ko mattangangnga massempajang, naterri anakku. Walagi anakku ro napaja terri atau upatterri sempajakku?" Tappa makkedani nabitta, "Niga imang?" Tappa imangnge yakko tanang, "Niga imang?" Ollirang ero? Yollirang imangnge, nakkeda nabitta. Natanai makkeda, "Maga sempajanna imangnge wettunna terri anakmu?" Nasa makkomoi. Tega perubahan. Nasa, de namaponco bacana, nasa de. Ah, ipodanni imangnge. Iya ko imang ko makkuaro nangka nana terri, aja namalampe bacamu. Itu imangnge itu de nawedding alena nala ukurang. Iya nangka na tau matoa tenre-tenre uttuna makkua imonri. Aja napa, masusseng itu. Nah, jadi penting, apalagi ko wiring laleng. Na jalan poros lo Juppandang, jalan poros Palopo, nangka kasi tau leppa massempajang loro. Idi imangnge aja namalampe ladde. Aja namalampe ladde nasaba magi engka tau maseka okko tu leppang. Aja iyo ko ki laleng pesantren, na de'ga tau maseka ko tu. Ko ki laleng pesantren ko ni meko baca sidi geso iko mani bawang. Iyanna mo narekko isaliwangi, aja. Itai keadaanna makmungnge. Nah, iyaro, iyana tu imangnge pale na sapiri. Pada mija tu sapiri oto e. Iyana engka tau matoa wetta mururang aja lalu lupa-lupa yo to mapeddi wetta tu. Memang kiro. Ya, jadi iya ko tau malolo anak-anak malolo manammu, bala ko mario tu ko mabbala ko. Itu jadi, iyana engka tau matoa ko tu ai. Tuli kagora-gora tu. Malessi ladde, mana malessi ladde. Pada mija ko toroko aja na tu tappetta-petta. Nasaba iya tu tau matoa e, nappai kasi mewai alena, iyana pura mallokkong uttuna maderri mangilu. Aja muabbala-bala, iyana tu, tapi engka to tu janna sempajang tatongka-tongkang. Makkeda Nabitta, iyana tu sempajang makko itu de'ga itu makninana, lailullungangi matu itu sempajanna ko suri monri, nappai rimpaka lao ko rupanna. Itu pas sempajang. Iyana tu ampai mitau ladde ka ko tu tau tatongka-tongkang itu. Massempajang. Apa iya tau iya, engka meto makko, Allahu Akbar, sami Allahu Akbar. Bisa kada ku iya mage na baca. Apa sitaru-taru mi. Jadi, ini pentingnya. Kemudian, Rio kabe mania e. Jadi iya ku Imam Syafi'i, iya punya nak dua he. Tabaca usolli, de tabaca usolli, tapalla-pallami apa makie. Iyaro nia e tugasna atie. Atie punna tugas. Itu. Jadi iya ko to ati mi nia e, napalaba tau panrita e. Tapi engka pakkutana, pakkutani. Di ulama Syafi'iyah, makkeda, nia e mitu pallaisengngi rupa-rupanna sempajang. Nia e. Mega tanaiki. Aga bedana sempajang loro siba sempajang asara? To? Nia. Aga bedana sempajang sunna tahiyatul masjid siba sempajang sunna jenne, na pada-pada mu dua rakaat. Niat. Aga bedana ko imangi siba ko makmungi. Niat ini. Aga bedana ko wettunna siba tania wettunna. Massempajang loroki tapi na asara mani tajamai. Niat ini tu apa pada-pada patang rakaat. Iyana tu nakkeda Imam Syafi'i, iyana masalah-salah niat, masalah sempajang. Coba kare. Engka tu tau makkeda deni pala-pala niat, manniat bawang, ya ko de mupala-pala ni aga memang iyaro. Ko de mupala-pala. Maga iyaro niat. Mulle ga pakkalu makkeda massempajang, makkacoka ko imang sempajang loro jama, mulle ga. Jadi makkeda iyana tu apa yang makkeda pandita. Iya ko mumanniat ko, mubaca iya usolli ilaleng ati togi ha, mupalla-palla togi ha, mujeppuiwi. Makkeda dena natassala-sala. Iyami narekko de mupalla-palla iyaro, bettuanganna de mupakkalu iyaro niat e pilalenna atimu ko ati de mupake, masala-sala itu. To? Cuma kami tau panrita makkeda ya okko abolaku manniat. Ina deanna kalangi Imam Syafi'i, makkeda Imam Syafi'i. Iya sange niat, katoppi melo massempajang, apa iya ko bolae niat ni melo massempajang, tania niat sempajang. Tegere. Iya ko kui bolae niat ni melo massempajang. Iya ko kui masigi niat sempajang. Kan kita makkeda ko bolaku manniat, kan niat melo melo masigi itu. Niat ni melo lo massempajang, kegi ni monro niat sempajang. Makkeda iya ko tettono no makanja na lempuna tettonge, pangoloi atimu ri Puang Allah Taala, pakanjaki rampenna nyawamu, iya ko makanja ni pappenadimu, pammulaini. Aja muterburu-buru, apa engka tu tau depa na makanja tettona nasolli. Itu kan. Makkiro. Iya ko iya, idi mani bawang, keke tatta. Nah, itu. Iya ni niat he. Kemudian, selesai niat, doa iftitah. Iyaro doa iftitah e, mega to rupanna. Pura lo baca-baca pilalenna kitta'na Profesor Doktor Wahbah Zuhaili, 12 doa iftitah. 12. Siaga ditapala. Allahu Akbar kabira. Siba, ini wajjahtu. Allahumma ba'id baini. Iya. Iya tu ko ku Indonesia, masaworo narampe te makkeda ku Muhammadiyah, Allahumma ba'id baini. Eto? Iya ko NU, Allahu Akbar kabira. Eto? Makkuye. Engka tau panrita pura talitiwi, nataliti tongengngi nasaba 12 doa iftitah. 12 ibaca. Tapi ubasangi sunna nia. Sunna nia. Sunna iya doa iftitah tania wajib. Iya ko de tabaca, de nabatal sempajangnge. Makurang ni apalanna. Eto? Kaya tu pahalae okki bacai monro. Baik, pahalae okki baca ya. Iya ko malampe ibacata, maegai kapalatta tu. Apa iya tu baca Quran, siddi ni lapala tabaca laleng sempajang, 150 palanna. Iya namo tu makkedani Yasin, Allahu Akbar. Engkana, to? Tapi tau patu kunrunna ko iya mitu bana baca. Ije, apalani? Paringngerangnge lari lokki akhlak e. Lari lokki ampewe. Iya ko makanja i paringngeranna te ko massempajangngi, makanja tu ampena. Makanja. Iya ko makurangi paringngeranna bacana mi malampe, apalanna mi maega. Sisalani ya. Apa iya je sempajangnge, Pak Bu, tania pakkasiwiang baru. Makkeda kammaki nabitta manenang sempajang de. Nabi Isa mopa naisuro massempajang. Nabi Adam massempajang. Nabi Musa, Nabi Zakaria, Nabi Yahya, Nabi Ibrahim massempajang maneng. Maryam massempajang, indo'na Nabi Isa. Massempajang tu. Jaji aja takkeda sempajangnge, nabitta manenang tanaka sempajang de. Ina sininna nabi engka maneng sempajang. Makanya Nabi Zakaria kan massempajang. Wa huwa qaimun yusalli fil mihrab. Kan ayat to? Pakapala Quran. Napala kapa wa huwa qaimun yusalli fil mihrab. Tettongngi massempajang ri lalenna mihrabna. Jadi massempajang Nabi Isa, napauto makkeda saya diutus untuk, iutus, nautus ka Puang Allah Taala untuk massompa ri Puakku, mattumali ri indoku, tettong massempajangngi, mapparentangi sekkae. Nabi Isa massempajang. Jadi itu sempajangnge tania pakkasiwiang baru. Engka kamma tau makkeda pole mani mammeraja Nabitta nangka sempajang de. Na okko mopi Madinah, okko mopi Makkah, yala Nabitta, naipallala lao Madinah, leppang memang ni massempajang. Leppang memang ni massempajang, leppang okko Baitallah ni, Betlehem. Massempajang toi. Leppang okko Bukit Tursina, massempajang toi. Okki Madinah, massempajang toi. Massempajang toi wettunna sibawa sininna nabi, nappa menre okko langi mammulangi. Jadi engka memang nasempajang. Jadi aja takkeda sempajangnge pakkasiwiang baru de. Sininna nabi nautusui Puang Allah Taala kemana parenta sempajang. Termasuk nabitta, engka salat khusus. Menurut passejarah, ahli risalah istilahnya. Tau panrita passejarah makkedai, iyaro tettongnge, roko'e, suju'e, i'tidal'e, duduk tawarru'e, okkomi malaeka'e nala nabitta. Okkomi malaeka'e. Ega yaseng wettunna ipammeraja, okki langi pammulangnge siruntu'i Nabi Adam, naitai malaeka'e koro tettong maringngerrang makkasiwiang lao ri Puang Allah Taala. Iyanaro nattokang ati nabitta nacinnai ladde. Apa sitattong-tattonnami makkasiwiang. Okko lagi maduae roko tosi. Siroko-rokona mappammulai pancajinna malaika e, nengka nappettu roko massompa makkasiwiang lao ri Puangnge, okko lalenna rokona maringerrang. Banna makkotoparo Nabi Adam petto, Nabi yase'na ro Nabi Adam roko massompa lao ri Puangnge. Iyana pitu langi tu, pitu to tu garakan sempajang. Itu passajarana rampe iya. Iyana tu nakkada, iya nangka tau massempajang na kurang ciddi. Dena satu, apa dena tembusi langit ketujuh. Iya ko sempajang tu ta'budiyah. Mesti ittiba ala Rasul, mesti ittibaki. Dena cocok iya tipake itu makkada ciceng cukup, ciceng cenga na jaji sempajakku. Tania sempajang itu appejeppuang asenna. Iyana tu biasa nappatarekaka tauwe, makkada sempajakku cukup cenga selesai. Tania appejeppuang asenna iya tu. Iya ko sempajang mesti mutattongang. Apa iya ko de mulle tattongnge isyarat bettuanganna tudakko, tudakko dolo to, liuko. Na iya tau liu itu massempajang roko mato. To massempajang itu peneddinna ni naparoko. Peneddinna ni, iya ko tudangi makko roko ki to, roko suju mato, tapi iya ko liu ni tauwe, kadena naroko, ulunna mani, peneddinna mani. Jaji namo liu tai massempajang tu roko matoi. Peneddinna mi naparoko, taniana alena. Nasaba watakkalewe ni de nullei. Iya batengnge nulle mopa. Nah, na iya tu kekaena iyaseng sempajang. Engka baca, engka kedo, engka paringerrang. Siengkappi iya telluewe. Apa iya nengka kurang ciddi masalah itu. Taddengi paringerrangnge baca mi bawa to makkedani tau massikkiri, na sikkiri ta bagi dua. Engka sikkiri'na atie paringerrang asenna. Iya ko sikkiri'na lillae, baca asenna. Itu gerakan sujud roko. Jaji tellu pa. Engka kamma tau mabbaca mi bawang, nasa bacana mi bawang, aja na roko, de nasempajang itu massikkiri. Iya ko engka tau makkeda maringerrang mabbawa iya de to gau baca, tapakkoro mi itu. Jadi ko engka tau makkeda de gau baca, iya de gau maringerrang, yang penting roko ka sujud ka, tau bergerak badan itu. Tau olahraga mi. Itu. Jadi iya nasempajangnge pasuku-suku maneng pa tu. Nappa ni natoro Nabitta. Natoro makkeda iya ko tettoko pangoloko Ka'bah, ko tettong, buangi kata bere mamulang yasengngi takbiratul ihram, bukan takbiratul ula. Tania kata bere pamula, tapi takbiratul ihram. Magi niaseng takbiratul ihram, nasaba harangi ngerra sininna sewwa-sewwa, sangadinna Puang Allah Ta'ala. Jaji iya ko pura muita de pakira-kira linota ko tu kata bere, iyana tiasa sisumpung. Iya mi ko de nengka nata de pakira-kira linota, wai bahaya. Tapahangi? Sederhananya begini. Iyasengnge maringerrang, narekko de na to maringerrang. Tapahang? Iyasengnge maringerrang, narekko de na to maringerrang. Bettuanganna, iya ko tingerrangi Puang Allah Ta'ala, de na mungkin engka tingerrang salainna. Tapi iya ko tingerrangi salainna Puang Allah Ta'ala, pasti taddengi paringerrang kalau ko Puang Allah Ta'ala. Tatesni gare. Engka tu tau makkeda massempajang, wingerrang sepedaku, wingerrang matumpung, tau kapau-pau mi itu. De na mungkin massiddi atae sibawa Puangnge, tengngerangi gare Puang Allah Ta'ala. Pakanjaki paringerrangka, engka tu tau makkeda, iko ji carana ingerrang na de nengka niita, na de ji nakkeda Puang Allah Ta'ala, itaka, makkedani ingerrangka. Maka to tu lagi surogi lagi mena pigau. Maka tiga tau nasabbi ko carana ingerrang de nengka muita. Iya ko meko nawa-nawai, parellu memang papura pi muita. Lengi tu paringerrang, lengi nawa-nawa. Iya ko nawa-nawa makkalu ni makko kapang, makko kapang, makko kapang. Iyana tu ampai nattenna dita ko to massempajang itu tu matae. Nattengi makkapejjeng. Apa iya ko to makkapejjeng nengka mabbinta-binta lari maridi makkeda nulle iyana Puangnge. Engka si mupa mapute nasaba malaeka nakapangi. Iyana tu tau pusa. Nattengi tu makkapejjeng walaupun nanti di dalam ilmu hikmah dibahas. Biasa waggurui. Makkeda iya ko pole lalengi namassu maridi lari menre malaeka itu. Iyana tu ko engka tau mappesabbi natutu i matanna, nappejeppui, makkeda tega munennu, malaeka lalenna ga malaeka e mola, iya tu napake, tapi dewa paggurung iyaro. Dewa paggurung iyaro. Aja tapake, iyana tu ampai nattenna Nabitta makkapejjengi. Paero to makkapejjeng madadeng kan mupa. Purani makkoi buka mata, makkapejjengi makkoi. Mupa iyaro matu, engka tu mapute mupa. Mabbita-bita pada gagalanie. Iyanaro naseng, nulle malaeka nanya. Amu basi cide nasira kapang. Dena nasempajang, iyaro dena wedding. Nyampe tu dena wedding tutu mata. Engka to tau biasa tanega naseng teko pe Pak Ustaz. Apa nih? Apa nih kapang? Hah? Oh, 2 menit. Apa iyaro jangnge monri bintang 10? Maki. Jadi, makanya makkedami Nabitta, "An ta'budallah ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu, fa innahu yaraka." An ta'budallah, kasiwiangiwi Puangmu. Ka, makkero, an ta'budallah, kasiwiangi Puangmu. Ka'annaka tarahu, senrawe-rawe, sikira-kira, atau muajeppuiwi. Tarahu, muita. Jaji kasiwiangi Puangmu, pada ko muitai. Fa in lam takun tarahu, narekko de mulle muitai, fa innahu yaraka, Iya ki bawang no makkeda iya Puakku naitaka. Kega meta pake. Yakiki makkeda wita Puakku. Atau yakiki makkeda naitaka. Ah, iya ko yakini makkeda naitaka, iya kibani pada ko engka kamera CCTV. Iya ko kata bereki naitaka Puang Allah Ta'ala, naitaka roko, naitaka sujud, iya tu menyameng. Ri sesena tau de na matanre makamnya. Iya diammengnge bangsa naku ya, iya banna tapake. Naitaka Puang Allah Ta'ala tato, naitaka mangolo memang sampai Allahu Akbar. Naitaka katabe, naitaka roko, naitaka sujud. Pada ko engka tau tudang, pada ko makkeda naitaka Puangnge, naitaka roko, iya tu menyameng. De na marejjing. Iya natu narekko iya tu menre tu marejjing tu. Allah. Wah, wah, wah. Madari tu naulangi memang. Allah. Wah, wah. Mabbaca Fatihah ni ta, naulangi ngopi. Allah. Iya natu paganggu-ganggu. Maega iya tu maega. Akkarega aja semakko tu mammulangi. Apa de na melo, ko de na sisumpu siseng. Iya to na sisumpuna Allah. Hu Akbar. Wah, manyamani nasedding. Iya tu marejjing dipake iya tu. Jadi, iya pokero makkeda naitaka, iya tu magampang. Jaji engka memang to tu tau mulle pake iya tu makkeda pada ko nitai Puanna. Nasaba Nabitta mato makkeda, "Anta'budallaha ka'annaka tarahu." Kasiwengi mi Puammu pada ko mitai. Engka tau mulle dapi iya, iyanaro pappula. Tapi iya ko de tu le dapi iyaro, makkeda Nabitta, "Fa innahu yaraka," iya ki banno makkeda naitaka. De nagaccau gampang iya tu. Iya, iyanatu magampang. Naitaka roko, naitaka sujud. Ah. Jadi iya tu yasengnge takwa, de na toli maringerrang tauwe. Paham ya? Jadi yasengnge takwa, de na toli maringerrang. Nasaba yasengnge paringerrang massu muttama. Tapi yasengnge takwa merasa diawasi oleh Allah. Nah, iyana riaseng takwa. Toli marasa, laita ko Puang Allah Ta'ala, lai kontrol, itulah takwa. Jaji mitau tassala, nasaba naisseng makkeda toli engka mitaka. Iya. Jadi, idi mania. Iyaro nak nia, ko de tapalai usolli, akkarabanni. Wakkattai massempajang loro, patanrakang makkaccio ko imangnge karena Puang Allah Ta'ala, Allahu Akbar. Iyani ko tania wettunna pakeki qadaan ko mabbasara, ko maki mabbicara ogi, wakkattai massempajang loro, hukum ni assara, ujami patanraka karena Puang Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Apa biasa tu engka tau terlambat. Terlambat. Mangoto ibaratna maccio ko tauwe. Na de naleppa sapiri massempajang. Melo leppa cadi dinna makalele atina sedding. Senna lettu bolana pas assara. Pekkoni. Assempajang loro jolo. Tapi akkadani qadaan, saba taniana wettunna. Usolli farda salati duhri arba'a rakaatin mustaqbilal qiblati qadaan lillahi ta'ala. Aja takkeda adaan. Iya ko adaan wettunna, iya ko qadaan tania wettunna. Makkeda itu matu malaika, assarani tania na loro, makkeda adaan. Ya, itu. Iya ko de tissa mabbasara, bicara gini, wakkate massempajang loro patanrakang hukum ni assara ujami karena Puang Allah Ta'ala, Allahu Akbar. Itu. Jadi magampang pa iyaro. Apa iya tu ka niatnya tania sempajang, isaliwanna minonroi. Tapi okkomi niat e monro taggattu sininna ibadah. Apa makkeda Nabitta, "Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa." Tungka-tungka amalae engkapi nasibawai niat, majeppu tungka-tungka amalae ilolongengngi sesuai aga yakkattai. Ah, tapi penutup ya. Sininna jama-jamang agamae melo e tajama, pasisumpu manengngi ko niat. Niat e mitu nonroina ibadah dunia atau ibadah akhirat. Magi di tau linoe nangka le, magi di tau ogi e nangka lego-legota. Engka lego-legona pole to? Aga gunana lego-legoe? Onroang mappalempu niat. Iya ko to melo nasalai bola to massu na pole pintue to tuda joko lego-legoe cinampa. Pakanjaki rampanna nyawae, nipakanjaki abbujuna atie, naibaca doa perjalanan, nappa ipangolo. Maka degaga wakkattai ko sangadinna sappa irurennummu, pancaji dia jama-jamakku jama-jamang, oh makkiappalang suri munri. Jokkani. Magampang mo to. Iya ko engka pangojek, pangojek, paddara, paggalung, ko kuro pakanjaki niatta. Iya ko makkeda meka lo mangojek, bijangka kemajara cicilan motor, gangka mau bangi tu cicilan itu dinaurusu. Tapi iya ko engka to melo joka makkeda meka sapparengngi dalle halala keluargaku, mangka magi-magi kasi nangka wedding nangka towi nangka to pako ko agamae. Itulah orang mengajar dunia, tapi dia mendapatkan akhirat. Sahabat ini menjawab, napa makkeda Nabitta, "Aku baru saja didatangi malaikat Jibril." Oke. Kada silalona engka malaikat Jibril poleika. Membawa satu obat, mengajar, bukan membawa, mengajarkan kepadaku satu obat. Siapa yang berobat dengan obat ini dan tidak sembuh, namu pake mabbura na de nasawe namo dottoro itu de to naburai. Itu jadi makanya Nabitta, saya diajarkan oleh malaikat Jibril itu dengan air Al-Quran. Yakni air hujan di bulan Naisan. Ya, sengnge Naisan itu April. Nah, ini bulan April. Cuma air ini diambil, ipattimang langsung. Iya kene okku icappa na sengnge manyama cinampa na maega. De na cocok. Ndak boleh kalau sudah menyentuh benda. Makkeda okko isengnge ko spandek lari lokoro, de na cocok. Harus langsung dari langit. Itu dengan menggunakan wadah yang tidak pernah dipakai. Aja mo telli bakoro. Kantong plastik bawang na telli. Nappa tabukku bakoro'e. Okkoni ro teppa kantong plastik e, manyameng toni palembang lokko botolo e. Nah, saya kasih begitu. Kalau Manado itu biasa palingan satu botol Aqua. Nasaba langsung ya pokok bakoro loppo. Tapassadia memang itu bakoro loppo lima, tapasijiji okko coppo'na sengnge. Okko gi pala'na bolae, tataro yase tadang. Iya na bosi. Talani. Iya, nappa tadoangi. Assempajang sunnah hajat ki dua rakang. Iya ko dena gaga sadda makanja ko matinro manenni anakta. Dena gaga suara. Atalani ko bakoro'e. Makanja ko ki bakoro'e doangi, pura pi doangi nappa palembang lokko botolo'e. Jadi, tadoangiwi aga baca Suratul Fatihah. Pammulanna iyaro Fatihah jolo, akka 70. Nappa Qul Huwallahu akka 70. Nappa Qul A'udzu Birabbil Falaq akka 70, Qul A'udzu Birabbin Nas akka 70. Ayat Kursi akka 70, nappa Qul Ya Ayyuhal Kafirun 70 kali, nappa itutu salawat. Iyanaro yaseng air Al-Quran. Namo tataro 5 taung, de tona lumu-lumureng tu. Sampai 10 tahun itu tidak berubah. Dan dia bisa lebih bening daripada air Aqua. Iya metto ko okki botolo e lai doangi, lai ita-ita iya tu berubah. Berubah itu warnana dari kekuning-kuningan keruh menjadi bening. Makkomui doangi na berubah. Saya sering itu, hampir setiap tahun mendoakan itu. Yang paling banyak itu 1 tahun kemarin di Wamena. Nasaba usuroi jamaah, paka tadaki, nappa tadoangi. Oh, pada mapattima wae bosi, nappa natilo kamaraku. Lebih 100 botolo, nakku mate kali. Mancaji massuronga pante loppo dua, lo do maneng itamo koro malam anak kadera, wenre massulekka nappa udoangi koro. Itu hampir satu derum. Udoangi. Saya lihat itu air itu berubah. Jadi, karena saya nyalakan lampu, kemudian mendoakan dengan memperdengarkan suara lafaz Al-Quran. Berubah itu. Berubah warnanya dari keruh itu menjadi bening. Ya, ku pertama ku botol Aqua, na ipasideppe air Aqua, dia nissengi teh makkeda wae bosi. Itu. Kenapa? Karena memang itu air luar biasa. Dan itu kalau sudah berubah warnanya, itu sudah jadi obat. Namo tataro sitaung de tona marigaga. Aga barakka'na? Iya ko engka tau de gaga wijanna pura mallakai, pura mabbaine na de gaga anakna, tasuro minung iya. Suruh minum. Jangan dipanaskan. Aja tanasui. Tapi carana inung itu maghrib dengan subuh. Selama 7 hari. Engka tau panrita makkeda jangan mulai hari Rabu. Paling tidak mulai hari Senin, Kamis atau Jumat. Ko pammulai inung. Jadi, namo tu sitongenna pammula mabbura, makanja to ko tania esso Senin, esso Kamis, esso Jumat. Karena kenapa? Saya pernah tanyakan ke ulama hikmah, magi na esso de nabbura ko esso Rabai? Makkeda Nabi Ayub itu kena penyakit di hari Rabu dan disembuhkan di hari Kamis. Jadi, eppa nabi esso Raba maneng nakenna ilasa. Engka isembuhkan hari Jumat, ada yang disembuhkan hari Kamis. Iyanaro nala dasar tafaul. Tau matotta riolo nala sennuangengngi. Makkeda aja na iyaro monroi mabbura, esso nonroi malasa nabie. Gitu. Makkiro. Padahal kan tidak ada janunya to, nala sennuangengngi. Iya, ko meki mabbura, makkeda tua, takut to malasa, nanti mina lo rumah sakit, muattengi lo rumah sakit, araba, aku to mati naku bajai. Ndak mesti gitu. Cuma ulama-ulama hikmah itu begitu, ada pengaturan-pengaturannya. Pada itu ko Juma'i, kada kega bettu makanja ko Juma'i. Iya, ko macawe Juma'i, sibawa pura majjumata, makanja lada. De tu gaga mulai ko ele ko Juma'i, wedding kamu tu mulai subuh siseng. Iyanatu apa ko engka botting ko Juma'i, tette 11 dia tu napakkawing, ustaz e nana dodoi. Elo maka topa. Iya, rata-rata itu, apalagi ko pakai sanro-sanro te. Magai makanja ko macawe Juma'i, nasaba noi malaikat rahmat untuk sholat Jumat. Purai majjumata we matu, engka mopi malaika e de benna rewa. Makanja tu iya tu. Makanya rata-rata orang pindah rumah baru itu sesudah sholat Jumat. Makkiro. Okkomi tu perhitunganna. Makana makanja, makanja, nonroimi malaika. Megami malaika, millau doangengngi. Kan makkiro. Nah, iya. Jadi, pada itu gaga tau lette bola baru mangaribi, engka gaga. De gaga. Nonronna setangnge. Tette 5 massuni setangnge. Iya, melo i masiang, massuti setangnge. Itu kuitonunna. Jadi, makanya ulama kita itu dari dulu itu karena sudah tahu ilmu alam. Nisseng to itu perputaran waktu e, makkeda, oh, iya ko wettunna no malaika e, tette seko e. Tengah benni to, pa isuroki moto massempajang tahajud. Melo i subuh, no si malaika e. Aja matinro koro. Pura assara, aja matinro, nasaba mega laso ko tu. Itu sudah diatur para ulama. Dan karena memang ada kaidahnya. Cuma idi demi ni rulle baca mana si pasikenna-kenna mana ro. Tapi karena orang tua dulu itu ilmunya banyak, maega nonroi magguru, nagguru ini ilmu najinge, nagguru ini ilmu tasawuf, nagguru ini fikih. Sehingga dia bisa koneksikan. Pada mi dottoro e, iya nampura marru'ya, magguru ru'ya, nagguru to dottoro, nagguru to mappessa, tanpa nissa ko nasai memi ru'ya iya. Iya ko dottoro anu nasai memi operasi ya. Iya ko anu ya nasai lesse mi ura'na memi passa. Itu padahal Iya ko lesse ure'na, pessa bawani. Bettuanna tini lo ko pangessa. Naparewa. Itu iya mi ko makkeda melo ibadah. Alengi dottoro. Itu. Iya mi ko atama, engkaga tau atama-tama lo dottoro. Degaga tau natamai setang, nappa itilo dottoro, itilo rumah sakit. De bisa gila paling kana sonti bilang mekko. Kana sonti mana aja nangaru. Engka mato dottoro na yatu tau tama-tamange itu aku mesti lo ko paru ye. Paja ko setan, ikalamnya ko setannya. Sana na kalami setannya. Ko engka to tu setan mata yase ini di. Iyanatu ampai paru ya de na sembarang. Nangka paru ya tuli kajili-jili ai de. Iya, nasaba mage iyaro setangnge ka makoro. Ya ku yase tingkatanna na idi de. Ibacanya ya kursi yolo ke lettu ya kursi nana ya paru ya. Maka dari lalo maka na apa lagi dai ko lancar de. Mage yase. Iya, iyanatu ampai Imam Malik ni tau ladde setan nasaba akkadua ina patamma korangi sesso siwenni. Jadi saya kembali, makanya ini tadi, air hujan, ya mamoro tabacanya, dan itu satu kali duduk. Ini cocok makkeda, gangkana jolo kudu Allah. Bani pema pasti upaterrui. Ini cocok. Dan tidak boleh lebih, dan tidak boleh kurang. Matanrang matotu. Iya ko dena berubah warnana, tuli malucca, istilahnya agak keruh, berarti suratul Fatihah yang kurang. Iya ko samanna engka roppona ilala, ki goccangi makko samanna engka roppona ilala, berarti ayat kursi itu yang kurang. Iya ko pada ko engka minyakna, berarti surah Al-Ikhlas itu kurang atau lebih. Nah, dena na cocok ipake tu ko engka kurang salah siddinna atau lebih. Makanya memang harus dihitung pas itu. Tidak boleh lebih dari 70. Maka gampang, tasbih banna tapake, aja nih ya dipessa-pessa, Pak, madari lupa ke dipessa. Makanja ko engka tasbihta, talengi pembatas, maka dawo gangka ya 70, tabatasi nyokoro. Nappa tabacang. Nadapi siro bacang. Saya itu kemarin membacakan karena agak tenang. De umalessi baca. Saya itu baca mulai jam 1.30, hampir jam 2 malam, itu sampai imsak baru selesai. Iya. Karena saya baca betul-betul pelan-pelan membaca. Iyo pokok ibalai, sijammi lebbi cedde. Sijammi lebbi cedde ko ibalai. Apalagi waktu keluar dalam salam, keluar dalam salam, keluar. Tapi mesti bersuara. Dena wedding engka suara tamaiwi. Makanya kemarin saya tuh di Papua, tiap hari biasa ketawa mabuk, kagora-gora. Jadi saya perhatikan, wenni aga na aman. Oh, ternyata kalau malam Jumat itu agak aman. Nah, itu. Jadi saya bacakan di malam Jumat. Itu sampai selesai. Tapi itu luar biasa. Ada beberapa jamaah itu menelpon, "Weh, terima kasih banyak, Ustaz. Luar biasa, karena itu penyakit kankernya itu bisa hilang." Cuma, iya ko pura tadoangi, sembarang mo tau minum itu, karena di bawah. Nigi-nigi taleng. Dan itu harus diminum selama 7 hari. Setiap sore dengan subuh berturut-turut, tidak boleh terputus. Iya ko tau degaga anakna itu minungi, yalengi isyarat langsung itu. Ada jamaah saya ini yang dari Sorong. Jadi, degaga si anakna, belum diberikan keturunan. Suruh minum, saya doakan itu, kemudian suruh minum. 1 minggu itu saya pulang ke sini, baru dia menelpon. Maka engka isyaratna, Ustaz, suruh petunjuk, ambil anak begini, anak laki-laki, dia lihat itu, narengi, rengi anak-anak orang Papua. Maka daka suruh ni mala anak Papua na piarai. Wah, marejing apa aku ya tiala. Kakak, ndak, suruh jamin saja. Jadi na jamin. Alhamdulillah, 1 minggu setelah itu istrinya hamil. Jadi, itu isyarat langsung memang. Jadi, makanya itu gurutta, iya ko minungi, de nadapi 7 esso tu nengka petunjuk. Iya ko muitai engka anak-anak aroane pole ko, sappa ko anak aroane mupiarai, aja na makkunrai anak aroane mupiara. Nappa yaleko keturunan. Iya ko mannippi ko napolei anak makkunrai, anak makkunrai mupiara. Kecuali mannippi ko hamil, kemudian hilang, berarti ditakdirkan memang tidak bisa punya keturunan. Jadi meto gaga totomu mappunnai bija-bija. Iya. Jadi itu anunya. Jadi itu suami istri minum kalau yang ini. Kemudian fadilahnya air ini, makanya biasa dulu taruh. Iya ko inungi selama 7 hari, itu Nabi mengatakan engkau akan terbebas dari penyakit sampai 1 tahun ke depan. Tapi itu ko inung itu, Pak, itu kalau kita buang air besar, itu kayak bau hangus. Karena itu memang membakar jin dalam tubuh. Iya. Jadi mabbau makku tuh, pappada iya tu anu pura itunu. Itu kalau keluar itu, kalau kita minum itu, dan ndak usah dipanaskan. Cukup sedikit, namo tasiteggo mi tinung setiap pagi dan sore. Itu luar biasa itu manfaatnya itu. Makanya saya, dan kan tinggal beberapa hari, ini ko dena nabosi sabarani. Ini ko bosi mopi. Iya, patti memang ni, ini nak dongi. Aja natalengi ustaz e, mega masa berapa hari yang lalu menelpon, nasa ubawangi la bolata. Iko na doangi, mepada rasa-rasaki. Desa di desa seseding uyaki ustaz tu ya doangi. Iko bawang. Ada ke ustaz e si melo nadudungi. Kaka, iya ko de mulle doangi, alengi Pu Imang, Pu Imang kampung ya, makanya iko doangi cedde Pu Imang. Iya, sebenarnya ndak lama ji kalau kita bacakan gitu. Iya, cuma kau baca santai betul, nah itu. Iya. Jadi itu namanya air Al-Quran. Tataro ya kong kataki buat tataro. Namo monro 10 taung de to nalumu-lumureng. Ada di rumah itu sudah 4 tahun lebih itu. Saya cuma tes saja. Sedikit itu saya simpan 4 tahun. De nalumu-lumureng. Tuli makkomiro agak bening, tapi itu sedikit saya simpan. Biasa memang saya tidak habiskan betul. Karena biasa ke tau miloi saya tidak kasih. Karena memang untuk dipakai. Iya, ko nu cedde mi melo ya bere cappu. Iya, mpe upagguruki, mappammulai bacana, tata caranya. Nasaba biasa wettukku makkuliah, biasa ubalu. Saya balu, sampai 5 juta itu saya jualkan satu botol Aqua itu. Nasaba de metto nulle missengngi te makkeda wae bosi. Iya ko makkedai lambung, ya mana tu tala? Karena makkeda penyakit ma, ya mana tu tala? Biasa poda makkeda aja muwaja, aja tawaja, ko de nasau. Yang penting pitu gas tinung. Aja mu tawaja, tala bani jolo. Saya dulu kasih tahu begitu. Nah, cuma lama kelamaan saya ndak anu lagi karena saya ajarkan ke masyarakat. De terpakai karena itu ilmu ndak boleh di, saya mengatakan ndak boleh disembunyikan. Sebenarnya kuncinya di situ, Pak. Rata-rata orang yang mengobati itu yang tahu atau ibaca, enggak. Termasuk kan ayat, doa ruqyah kan ada. Ketika Rasulullah diruqyah oleh malaikat Jibril tuh, namo de tala paruqyah sitonganna. Iya ku iya tu ya pala, nibaca ketellu. Iya ko de nassu jingnge, terbakar itu di dalam. De mi napagguru paruqyah, ada doanya itu. Ketika malaikat Jibril meruqyah Rasulullah tuh, kan pura ruqyah Nabitta. Ketika dia kena sihir. Makanya malaikat Jibril datang meruqyah, membaca doa itu tiga kali. Itu ada di Sunan Abu Daud itu. Iya ko paruqyah, napagguru kiaro kan dia naruqyah. Nah, makkira. Ada itu, Pak. Cuma saya tidak bongkar, makanya matu paruqyah, we, nabongkar dia. Rahasia. Kan itu. Itu yang sering saya baca, Pak. Ketika matana saat dengan leleku maderri matana maka saya baca tiga kali itu di air kemudian saya minum. Dan memang dikatakan di dalam riwayat bahwa siapa yang membaca doa ini yang dibacakan oleh Jibril kepada Rasulullah ketika Nabi kena santet, dia mengatakan Nabi kena santet. Makanya itu yang dibaca tiga kali. Malaikat Jibril yang bacakan itu. Makanya ketika memakai doa itu kita tawassulnya ke Rasulullah, baru tawassul ke Jibril. Bacakan Fatihah Nabi, bacakan Fatihah malaikat Jibril, baru sudah itu baca tiga kali. Itu dipakai. Oh, itu makanya ko de nassu jingnge, terbakar itu. Itu, ada itu, Pak. Jadi, cuma saya tidak bongkar. Saya kira cukup sekian. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, itu sempajangnge apa? Baca, kedo, itu, baca, kedo, berarti gerakan. Kemudian paringerang. Iya paringerangnge natambai tau panrita cidi makkeda appejeppuang. Iya sappejeppuang, makkeda iya to massempajang yakini makkeda lettu. Itu, engkero. Iya niat ewe tellung rupa. Tellung rupa niat. Engka tu matu tau mappangewangi, jaji meloka pangolongangi, supaya aja tappangewang. Nomoro siddi, engka tau makkeda iya tu niat e de tona parellu ibaca. Iya to ko nabolae melo lao massempajang. Na iya to kan niati makkeda meka lao massempajang loro ko masigi e. Iya mula tu na masigi e langsung bano tabbere. Aja mubaca usolli. Kena tu pendapat makkoro. Biasa ki runtu tau makkoro kan. Ah, iya na tu napake. Cuma iya tau panrita e poadai makkoe alena pangulutta Imam Malik. Na iyaro alena pangulutta Imam Malik mancaji dasar i, makkada to majjenne memang okko bolae, nappa to lao masigi e. Elo? Jadi aja najjenne kenna masigi e, yala onro majjenne. Okkoki bolata majjenne. Itu majjenne memang na. Nappa ni ko to lao masigi e, lai jagaiwi pakkitae, aja na to rikajili-jili. Ijagai toi timue, aja na mabbicara ko tania sikkiri, baca Quran. Jaji to cukup mi mallalang, to massikkiri. Ko to pura narona mannia, ako boleh makkeda meka lao masigi e massempajang loro. Gitu. Ina to latu na masigi e to kera dere bamani Allahu Akbar. Nasaba pura memang ni mappasisumpung istilahnya. Engka mola iyaro tapi dena pada-pada. Capu telo na tellu patang okko saliwenna masigi e na pertama. Langsung bani katabbere. Itu kira. Alena pangulutta Abu Hanifah, iyaro niae ku ijenne. Mangka masalah matu apa? Iyanatu nengka pendapat makkeda, narekko purai ipake majjenne, purai ipake massempajang jenne'na sempajangnge, de nawedding ipake mangaji. Jadi, misalna majjenneki untuk massempajang mangaribi, nameloki mangaji, loki majjenne, memang apa jenne sempajang tu natajama. Iya, iya, Abu Hanifah nanya. Nappa ni yako puraki massempajang mangaribi, de nawedding ipake jenne'na sempajang mangaribi, massempajang issa. Namo de na batal, tette'i de nawedding ipake. Iyana puraki massempajang mangaribi, assuki massempajang majjenne, nappa massempajang issa. Iyana pendapat. Engka kamma matu paddakwah tangkalinga, makkeda iyaro jenne'e ciddimi wettu sempajang. De nawedding ipake massempajang loro jenne'na sempajang apa kasa? De nawedding ipake massempajang asara jenne'na sempajang loro e. De nawedding ipake massempajang issa jenne'na sempajang mangaribie. De nawedding ipake mangaji jenne'na sempajangnge. Makkutoparo pemeng de nawedding ipake massempajang jenne'na ngajiangengnge. Enaro pendapatna Abu Hanifah. Nasaba iyaro niatna wita menurut penjelasanna tau panritae, iyaro niatna Abu Hanifah ko melo massempajang ina okke he jenne'na. Na de to nawedding to majjenne ko de natama wettue. Nggih, iji tamapi wettu sempajangnge to majjenne. Salah ga Abu Hanifah? De na salah. Nasaba perlu itapahang. Iya Abu Hanifah, kenri monro, okkui Irak. Irak nonroi, onronna Saddam Hussein almarhum. Na iyaro Irak sibawa Madinah siabela ladde. Na iyaro wettunna Imam Malik, Imam Abu Hanifah, ulama pertama. Alena tau panrita pammula tu. Taung 80 hijrah, najaji. Berarti 70 taung matena Nabitta. Nappa jaji. Jadi, makkeda kamaki Abu Hanifah siruntu Nabitta, Imam Malik siruntu Nabitta, Imam Syafi'i, Ahmad bin Hanbal, de siruntu Nabitta. Nasaba Abu Hanifah lagi tau panrita pammulang, 70 taung matena Nabitta, taung 80 hijrah. Nappa jaji. Okku Irak jaji. Na iyaro wettue depa gaga kitta haddese yoki pappada makkokkoe. Engka yaseng Sahih Bukhari, engka Sahih Muslim, engka Sunan Abu Daud, engka Sunan At-Tirmizi, depa gaga. Engka Al-Muwatta Malik depa gaga. Depa gaga haddese yoki. Napala maneng mopi tauwe, engka mo tau moki haddese tapi yoki Madinah monro. Siabela ladde, na depa gaga pala luttu. Oto depa gaga. Untae lagi marejji napake te nyarangnge. Iya jaji, iya ko engka pendapatna matu, de napada pendapatna tau panrita maddioloe, wedding jaji depa nalolongengngi hadesena. Makkiro. Tapahangi. Jokki ro monro, depa nalolongengngi hadesena. Nasaba Imam Malik manatu tau panrita mazhab, moki kitta hadesa pammulang yang disebut dengan Al-Muwatta Malik. Iyana Al-Muwatta Malik kitab hadis pertama. Imam Malik moki. Iya dia membukukan hadis pertama. Kemudian, aja to mappangewang okoro, tapi makkedani Imam Syafi'i, iya jenne'e, ciddi jenne, wedding ipake massempajang lima wettu. Lima wettu, majjenneki massempajang subuh. Natakko depa nabatal naloro, pake si. Sempajang loro, depa nabatal nassara, pake si massempajang assara. Mangaribi na depa nabatal sempajang, depa nabatal jenne, tayaro na pura majjenne sempajang subuh. Pake si massempajang mangaribi, iya ko demopa nabatal naissa, pake si massempajang issa, narekko demopa nabatal na subuh si, aja na mupake, apa maksimal, engka to makkeda tellumi. Tellumi wettu. Okkoni monro perbedaan pendapat. Kemudian, iyanna mua tayammengnge. Tayammengnge, de nawedding ipake dua sempajang. Sepakat massamaturu tau panrita pappikie, makkeda ciddimi wettu. Iyako mattayammengngi massempajang loro, batal tak batal, mesti mattayammengngi pemeng massempajang assara. Iyako jenne, napalaba tau panrita. Wedding dua sempajang, wedding tellu sempajang. Wedding tu ipake mangaji, wedding tu ipake massempajang. Siang penting pura ko majjenne. Makkiro. Jadi, okkoni tu na berbeda. Abu Hanifah na berbeda, nasaba de nalolongengngi hadis. Bahkan engka pendapat tau panrita pura ubaca, makkeda alena pangulutta Ahmad bin Hanbal. Ahmad bin Hanbal marepa jenne'na sempajang mangaribin, 30 taunna. 30 taunna jenne'na sempajang mangaribinna napake massempajang subuh. Selama 30 tahun. Tabayangkan iyaro de natinro selama 30 tahun setiap malam. Iyanatu ampai alena pangulutta Ahmad bin Hanbal ini tau dada setang. Apa akkeppai temma koranna sesso siwenni. Akkeppai temma koranna. Iya ko mangaji ko purai subuh temma na loro. Iya ko nabaca ko purai loro temma ina mangaribi. Iya ko purai mangaribi napatemmai sebelum matinro. Purai ro matu matinro moto massempajang tahajud napatemmai. Jadi, makkeda weddingga, engka ro panrita mullei, ku yalengi kemudahan. Iya ku bangsana tame mangaji, nami patemma wedding satemma ko kudu Allahu iga rusu. Itu, jadi, iya ko iya ro aya, engka narampe gurutta Kali Sidenreng almarhum, makkeda engka tau panrita ko Sengkang, pakkapala korang, passadia Sengkang, riolo mero, wettunna mopa alena magguru, gurutta Kali Sidenreng magguru mopa ko Sengkang, makkeda nulle patemma korang iya kedua. Kedua mi napatemma korangnge sesso. Jaji, iyako mangajiwi ko purai subuh, temmai naloro. Purai loro na mangaji, temmai sebelum, ko moto ni mattahajud na temma-temmani. Jaji kedua temma koranna. Nah, iyo widi ni ko ramalangi na temma ciceng. Namu iyaro pada tommi barung-barungnge. Itu biasana, tapi itu syukurna tu mappatemma Quranna. Kemudian, iyana Ahmad bin Hambal e, nasaba engka memang to haddesa pole ko pangulutta Aisyah, makkeda iyaro Nabitta marepa jenne'na sempajang mangaribinna, napake massempajang subuh. Ah, iyana napake tau panritaewe, de nalolongengngi alena pangulutta Abu Hanifah, sehingga berbedai pendapatna sibawa tau panrita madimunri. Nah, makkiro. Jadi, engka kamma matu paccarama tama ko kampotta makkeda, de tu nawedding ipake jenne'na sempajangnge mangaji, atakkaraki ko pendapatna na Abu Hanifah nabaca iya. Gitu. Teman, taissenni, de nattappangewang. Iyami ko de tissengi makkeda, wah, pendapat baru sih, padahal de na baru mettani, idi mi nappa ilolongeng. Makkiro. Jadi, makanja tu ko tapaham manengngi makkeda, oh, engka memang pendapat makkoro. Ah, engka mi ko agamata yaseng jaddidul wudu, mappakabaru jenne. Kega yaseng mappakabaru jenne, de narusak jenne na to majjenne. Oh, iya, makanja. Makanja. Yalengngi cahaya iya tu tauwe pada cahayana uleng tipu. Iya matu ko sori monri iya na tu tau yaleng cahaya ko Puang Allah Taala. Materrang. Iya, materrang. Apa iya tu jenne nurun. Al-wudu'u nurun. Iya tu jenne cahaya. Iyana tu nakkeda Nabitta iya tu bekas-bekas, yasengnge bekas. Iyaro nagessai jenne, mattappa matu ko sori monri. Iya tu iya ampai ko majjenne, ka ede tu na okko mi bawang tellu lampa lao pakoe. Hah, Imam Syafi'i makkeda yang penting marica tellu lampa ulua. Namo de nokke, namo ko mi cakkongi pakoe. Purani bahas wettunna bahas jenne to. Iya ku iya majjenne ina usapu manengi haulukku nappa wala doccikku. Magi usapu ulukku na iya ku iya makkeda haddesa ina melo ibaca ro makkeda. Maccahaya matu iyaro purae nagessa jenne. Iya ko tellu lampami. Napadani atu milla-milla ni atu. Yo poko marica maneng hai, namapute maneng ro matu. Makkiro. Iya tu ampai ya lau sapu maneng haulukku makkeda. Iyaro maccahaya mita maneng. Itu apa iko tellu lampami maccahaya i madodo. Iya tu ampai sapu manengi. Ko to majjenne. Jadi makkiro, paidana mi Allah. Tapi namo tellu lampa, ko Imam Syafi'i assani. Makkiro. Kemudian, niat e. Makkedaka onna engka manniat ko memang ibolana. Engka to manniat iya ko majjenne, iya ko Imam Syafi'i de nakalala. Iyana de namakanja tettommu, mupangoloi atimmu, mupakanjaki rampenna nyawamu, nappa ko mupallebba niat e, okko itu makanja ladde. Okko itu makanja ladde. Nasaba maga genrupa ko patarone Imam Syafi'i. Engka niat at-talaffuz bi niyah. Lai palla-palami niat. Palla-palla, bettuangenna, napakedo atimu. Iyanatu nengka baca usolli. Ya to? Tapi iyatu niat e tania sempajang. Tapahang ya? Tania sempajang niat. Apa isaliwenna kata dere nonroi? Iyanatu ampai niat e wali mabicara ogi. Apa tania sempajang? Tania sempajang. Maka nakamaki ero niat sempajang tania. Isaliwenna nonroi. Apa iya sempajangnge kata bere pammulanna bere selleng tutui. Nah, sebelum kata bere kita mannia, iya tu ampai wali mabicara ogi. Apa tania to sempajang. Nah, jaji iyako engka tau parotesi makkeda, maje nengka tu ibaca usolli, ajana, nanamoje tidi, tau biasa makkoto to. Maderri engka tau ko cakkaruddu nasami loka matinro. Mata nallo bawang matinro, aja muappau-pau. Makkeda cakkaruddu kasa ini ka matinro, niatna iyaro. Malah yang kagulu engka to tau deaga nampau-pau lappa bawang mi mangerro. Begitu. Padamu itu tau melo massempajang. Engka tu baca usolli farda sholati duhri, engka to, makkeda Allahu Akbar. Makkiro. Jaji aja natappangewangi. Makkedani Imam Syafi'i, itu ampai Imam Syafi'i mega napake NU. Jadi, aga senna, Majelis Taklim Muslimat, Muslimat NU, tapake iya. Yang namanya saliwenna iyaro, ko de tamelo ini mani bawang. Tapi engka kuncina ko iya matu, matu ko lele kesimpulan. Makie, iya ko ibaca usolli fardu salati duhur. Ibaca ipalla-palangi niat. Manyameng ri sesena tau nappai magguru. Eto? Apa marejji mappangolo? Marejji mappangolo. Purapi iyaro nappa Allah. Iya ko ibacani Allah, ipateddeni pakkira-kira linoe, nipasisumpung alewe ri Puangnge, iya ko de nagaga ingerrang sangadinna Puangnge, paringerranna iya tu. Katadereni. Iya ko de tulle mola iyaro, engka makanja ladde. Menurut pendapatna tau panrita di ulama Syafi'i, tega ipatamai niae okki lalenna kataddere. Ah, iya marejing-rejing. Jadi upakoliki memang ipatamai niae okko ilalenna kataddere. Iya ko to makkeda Allah, okkoniro yattokangaki usolli farda salati duhri arba'a rakaatin mustaqbilal kiblati adaan ma'muman lillahi ta'ala akbar. Ipatamai. Kita coba gere. Allahu Akbar. Okki ritaro. Allah, okki ripatama. De naleppakangi lillah, atau ati nipake. Iya nitu ko de namajatta, malampe ladde ya ana. Allah. Malampe ladde nitu. Masalah nitu. Iya nampai makkedaka, iya di tau de namajatta, bateta mappangolo, appangoloki riolona kataddere. Tapi iya idi majattaena, tapatama Muttama niat ri lalenna lapas Allah, ri lalenna takbiratul ihram. Dua laleng. Idi meni kega metola. Gitu. Pak, de jadi na cocok ukuratta yukurukang tauwe. Iyana ukuratta melo yukurukang ita itu maci susah itu. Itu, itu ampai imangnge ko to marimang, iya nangka tau matoa imonri. Aja na malampe, namo pakkapala korangngi 30 esso aja. Tania alewe tiala pangadu. Makmungnge. Tania alewe, iyana natu nangka sahaba, kadegai nabitta, na alena mancaji imang, pakkapala korang apa ha? Itu mancaji imang, mattangangi massempajang nangka na denni terri. Terri anakna iyo na apa makmungnge we, makkunraie. Nateppi makkedai, tappa makkedai, mannawa-nawa sipali ni roko, atinna makkeda, "Usalai geje sempajangnge patterri anakku e." Atau upatterrui. Napatterrui sempajanna. Pura mani massempajang, nalok tanai nabitta. Makkeda, "Ya Rasulullah, maga ko makkuiro? Ko mattangangnga massempajang, naterri anakku. Walagi anakku ro napaja terri atau upatterri sempajakku?" Tappa makkedani Nabitta, "Niga imang?" Tappa imangnge yakkutanang, "Niga imang?" Ollirang ero? Yollirang imangnge, nakkeda Nabitta. Natanai makkeda, "Maga sempajanna imangnge wettunna terri anakmu?" Nasa makkomoi. Tega perubahan. Nasa, de namaponco bacana, nasa de. Ipodanni imangnge. Iya ko imang ko makkuaro nangka nana terri, aja namalampe bacamu. Itu imangnge itu de nawedding alena nala ukurang. Iya nangka na tau matoa tenre-tenre uttuna makkua imonri. Aja napa, masussa itu. Nah, jadi penting, apalagi ko wiring laleng. Nah, Jalan Poros lo Juppandang, Jalan Poros Palopo, nangka kasi tau leppa massempajang loro. Idi imangnge aja namalampe ladde. Aja namalampe ladde nasaba magi engka tau maseka ko tu leppang. Aja iyo ko ilaleng pesantren, na de tau maseka ko tu. Ko ilaleng pesantren ko ni meko baca sidi geso iko mani bawang. Iyanna mo narekko isaliwangi, aja. Itai keadaanna makmungnge. Nah, iyaro, iyanaritu imangnge pa alena sapiri. Pada mija itu sapiri oto e. Iya nangka tau matoa wetta mulurang aja lalung paluppa-luppa yo to mapaddiwetta tu. Memang kiro. Ya, jadi iya ko tau malolo anak-anak malolo manammu, bala ko marionya tu ko mabbala ko. Itu jadi, iya nangka tau matoa ko tu ai. Tuli kagora-gora tu. Malessi ladai, mana malessi ladai? Pada mija ko toroko aja na tu tappetta-petta. Nasaba iya tu tau matoa e nappai kasi mewai alena, iyana pura mallokko muttuna maderri mangilu. Aja muabbala-bala, iyana tu, tapi engka to tu janna sempajang tatongka-tongkang. Makkeda Nabitta, iyana tu sempajang makko itu dega itu makninana, lailullungangi matu itu sempajanna ko suri monri, nappai rimpaka lokko rupanna. Itu passempajang. Iyana tu ampai mitau ladde ka ko tu tau tatongka-tongkang itu. Massempajang. Apa iya tau iya, engka meto makko, Allahu Akbar, sami Allahu Akbar. Bisa kada ku iya mage na baca. Apa siterru-terru mi. Jadi, ini pentingnya. Kemudian, Rio kabe mania e. Jadi iya ku Imam Syafi'i, iya na dua he. Tabaca usolli, de tabaca usolli, tapalla-pallami apa makie. Iyaro nia e tugasna atie. Atie punna tugas. Ya to? Jadi iya ko to ati mi nia e, napalaba tau panrita e. Tapi engka pakkutana, pakkutani. Di ulama Syafi'iyah, makkeda, nia e mitu pallaisengngi rupa-rupanna sempajang. Nia e. Mega tanaiki. Aga bedana sempajang loro siba sempajang asara? To? Nia. Aga bedana sempajang sunat tahiyatul masjid siba sempajang sunat jenne? Na pada-padamu dua rakaat. Nia. Aga bedana ko imangi siba ko makmungi? Nia e mi. Aga bedana ko wettunna siba tania wettunna? Sempajang loro ki tapi na asara mani tajamai. Nia e mitu apa pada-pada patanrakangngi. Iyana tu nakkeda Imam Syafi'i, iyana masalah-salah nia, masalah sempajang. Coba kali. Engka tu tau makkeda deni palla-palla nia, mannia bawang, ya ko de mupalla-palla ni aga memang iyaro. Ko de mupalla-palla. Maga iyaro nia. Mulle ga pakkalu makkeda massempajang, makkacoga ko imang sempajang loro jama, mulle ga. Jadi makkeda, iyana tu apa yang makkeda pandita. Iya ko mumannia ko, mubaca iya usolli ilaleng ati togi ha, mupalla-palla togi ha, mujeppuiwi. Makkeda dena natassala-sala. Iyami narekko de mupalla-palla iyaro, bettuanganna de mupakkalu iyaro nia e pilalenna atimu ko ati de mupake, masala-sala itu. To? Cuma kami tau panrita makkeda ya okko bolaku mannia. Ina deanna kalangi Imam Syafi'i, makkeda Imam Syafi'i. Iya sange nia, katoppi melo massempajang, apa iya ko bolae nia mi melo massempajang, tania nia sempajang. Tegere. Iya ko kui bolae nia mi melo massempajang. Iya ko kui masigi nia sempajang. Kaga tau makkeda ko bolaku mannia, kan nia melo melo masigi itu. Nia mi melo lo massempajang, kegi ni monro nia nassempajang. Makkeda iya ko tettono no makanja na lempuna tettongnge, pangoloi atimu ri Puang Allah Taala, pakanjaki rampenna nyawamu, iya ko makanja ni pappeneddimmu, pammulaini. Aja muterburu-buru, apa engka tu tau depa na makanja tettona nasolli. Itu kan. Makkiro. Iya ko iya, idi mani bawang, keke tatta. Nah, itu. Iya ni, nia he. Kemudian, selesai nia, doa iftitah. Iyaro doa iftitah e mega to rupanna. Pura lao baca-baca pi lalenna kitta'na Profesor Doktor Wahbah Zuhaili, 12 doa iftitah. 12. Siaga ditapala? Allahu Akbar kabira. Inni wajjahtu. Allahumma ba'id baini. Ah, iya. Iya tu ko ku Indonesia, masaworo narampe te makkeda iya ku Muhammadiyah, Allahumma ba'id baini. Eto? Iya ko NU, Allahu Akbar kabira. Eto? Makkuye. Engka tau panrita pura taliti, nataliti tongengi nasaba 12 doa iftitah. 12 ibaca. Tapi upasangi sunna mi ya. Sunna mi ya. Sunna ya doa iftitah, tania wajib. Ya ko de tabaca, de nabatal sempajangnge. Makurang mi apalanna. Eto? Kaya tu pahalae okki bacae monro. Baik, pahalae okki baca ya. Iya ko malampe ibacata, maegai kapalatta tu. Apa iya tu baca Quran, siddimi lapala tabaca laleng sempajang, 150 palanna. Iya namo tu makkedani Yasin, Allahu Akbar. Engkana, to? Tapi tau patu kunrunna ko iya mitu mana baca. Ije, apalani? Paringngerangnge lari lokki akhlak. Lari lokki ampewe. Iya ko makanja i paringngeranna te ko massempajangngi, makanja tu ampena. Makanja. Iya ko makurangi paringngeranna, bacana mi malampe, apalanna mi maega. Sisalani ya. Apa iya je sempajangnge, Pak Bu, tania pakkasiwiang baru. Maka rakammaki nabitta manenang sempajang de. Nabi Isa mopa naisuro massempajang. Nabi Adam massempajang. Nabi Musa, Nabi Zakaria, Nabi Yahya, Nabi Ibrahim massempajang maneng. Maryam massempajang. Indo'na Nabi Isa. Massempajang. Jaji aja takkeda sempajangnge nabitta manenang kana sempajang de. Ina sininna nabi engka maneng sempajang. Makanya Nabi Zakaria kan massempajang. Wa huwa qaimun yusalli fil mihrab. Kan ayat to? Kayak pakai pelak Quran. Nah, pelak apa? Wa huwa qaimun yusalli fil mihrab. Tettongngi massempajang ri lalenna mihrabna. Jadi massempajang Nabi Isa, napauto makkeda saya diutus untuk, nautus ka Puang Allah Taala untuk massompa ri Puakku, mattumali ri indoku, tettong massempajangngi, mapparentangi sakkai. Nabi Isa massempajang. Jadi itu sempajangnge tania pakkasiwiang baru. Engka kamma tau makkeda pole mani mammeraja Nabitta nangka sempajang de. Na okko mopi Madinah, okko mopi Makkah, yala Nabitta, naipallala lao Madinah, leppang memang massempajang. Leppang memang massempajang, leppang okko Baitallahmi, Betlehem, massempajang toi. Leppang okko Bukit Tursina, massempajang toi. Okki Madinah, massempajang toi. Massempajang toi wettunna sibawa sininna nabi, nappa menre okko langi mammulangi. Jadi engka memang nasempajang. Jaji aja takkeda sempajangnge pakkasiwiang baru de. Sininna nabi nautusui Puang Allah Taala kemana perintah sempajang. Termasuk nabitta, engka sholat khusus. Menurut passejarah, ahli risalah istilahnya. Tau panrita passejarah makkedai, iyaro tettongnge, roko'e, suju'e, i'tidal'e, duduk tawarru'e, okkomi malaeka'e nala nabitta. Okkomi malaeka'e. Ega yaseng wettunna ipammeraja, okki langi pammulangnge siruntu'i Nabi Adam, naitai malaeka'e koro tettong maringerrang makkasiwiang lao ri Puang Allah Taala. Iyanaro nattokang ati nabitta nacinnai ladde. Apa sitattong-tattonnami makkasiwiang. Okko langi maduae roko tosi. Siroko-rokona mappammulai pancajinna malaeka'e, de nengka nappettu roko massompa makkasiwiang lao ri Puangnge, okki lalenna rokona maringerrang. Banna makkotoparo Nabi Adam tettong, Nabi yase'na ro Nabi Adam roko massompa lao ri Puangnge. Ah, iyana pitu langi tu, pitu to tu garaka sempajang. Itu, passajarana rampe iya. Iyana tu nakkeda, iya nangka tau massempajang nakurang ciddi. De nasatu, apa de natembusi langit ketujuh. Iya ko sempajang tu ta'budiyah. Mesti ittiba ala Rasul, mesti ittibaki. De na cocok iya tipake iya tu makkeda ciceng cukup, ciceng cenga na jaji sempajakku. Tania sempajang itu appejeppuang iya asenna. Iyana tu biasa nappatarekaka tauwe, makkeda sempajakku cukup cenga selesai. Tania appejeppuang iya asenna iya tu. Iya ko sempajang mesti mutattongang. Apa iya ko de mulle tattongnge isyarat bettuanganna tudakko, tudakko dolo to, liuko. Na iya tau liu itu massempajang roko mato. To massempajang to peneddinna ni naparoko. Peneddinna ni, iya ko tudangi makko roko ki to, roko suju mato, tapi iya ko liu ni tauwe, kadena naroko, ulunna mani, peneddinna mani. Jaji namo liu tai massempajang tu roko matoi. Peneddinna mi naparoko, taniana alena. Nasaba watakkalewe ni de nullei. Iya batengnge nulle mopa. Nah, na iya tu kekaena biasa sempajang. Engka baca, engka kedo, engka paringerrang. Siengkap iya telluewe. Apa iya nengka kurang ciddi masalah itu. Taddengi paringerrangnge baca mi bawa to makkedani tau massikkiri, na sikkiri ta bagi dua. Engka sikkiri'na atie paringerrang asenna. Iya ko sikkiri'na lillae, baca asenna. Itu, gerakan. Sujud roko. Jaji tellu pa. Engka kamma tau mabbaca mi bawang, nasa bacana mi bawang, aja na roko, de nasempajang itu, masikiri. Iya ko engka tau makkeda maringerra mabbawa ya de to gau baca, tapakkoro mi itu. Iya ko engka tau makkeda de gau baca ya de gau maringerra, yang penting roko ka sujud ka, ai tau bagara badan itu. Tau olahraga mi. To? Jaji iya nasempajangi, pasuku-suku maneng pa tu. Nappa ni natoro Nabitta. Natoro, makkeda iya ko tettoko, pangoloko Ka'bah, ko tettong, buangi ka takbere mammulang yasengngi ka takbiratul ihram, bukan takbiratul ula. Tania ka takbere pammula, tapi takbiratul ihram. Magi niaseng takbiratul ihram, nasaba harangi ngerra sininna sewwa-sewwa, sangadinna Puang Allah Ta'ala. Jaji iya ko pura muita, de pakira-kira linota ko tu ka takbere, iya natiasa sisumpung. Iya mi ko de nengka nata de pakira-kira linota, wai bahaya. Tapahangi? Sederhananya begini. Yasengnge maringerrang, narekko de nato maringerrang. Tapahang? Yasengnge maringerrang, narekko de nato maringerrang. Bettuanganna, iya ko tingerrangi Puang Allah Ta'ala, de namungkin engka tingerrang salainna. Tapi iya ko tingerrangi salainna Puang Allah Ta'ala, pasti teddengi paringerratta lokko Puang Allah Ta'ala. Tatesni gare. Engka tu tau makkeda massempajang, wingerrang sepedaku, wingerrang matumpung, tau kapau-pau mi itu. De namungkin massiddi atae sibawa Puangnge, tengngerrangi gare Puang Allah Ta'ala. Pakanjaki paringerratta, engka tu tau makkeda, iko je carana ingerrang na de nengka nita, na de je nakkeda Puang Allah Ta'ala itaka, makkeda ingerrangka. Maka to tu lagi surongi lagi mena pigau. Maka tiga tau nasabbi ko carana ingerrang de nengka muita. Iya ko meko namanawaiwi, parellu memang papurapi muita. Liangi tu paringerrang, liangi nawa-nawa. Iya ko nawa-nawa makkaluni, makko kapang, makko kapang, makko kapang. Iyanatu ampai natteang Nabitta ko to massempajang itu tu matae. Natteangi makkapejjeng. Apa iya ko to makkapejjeng nengka mabbinta-binta lari mariri makkeda nulle iya lepuangi. Engka si mupa mapute nasaba malaeka nakapangi. Iyanatu tau pusa. Natteangi tu makkapejjeng, walaupun nanti di dalam ilmu hikmah dibahas. Biasa waggurui. Makkeda iya ko pole lalengi namassu mariri, lari menre, malaeka itu. Iyanatu ko engka tau mappesabbi natutui matanna, nappejeppui, makkeda kega munennu, malaeka lalenna ga malaeka e mola, iyatu napake, tapi dewa paggurung iyaro. Dewa paggurung iyaro. Aja tapake, iyanatu ampai natteang Nabitta makkapejjengngi. Paero to makkapejjeng madari engka mupa. Purani makkoi buka mata, makkapejjengngi makkoi. Mupa iyaro matu, engka tu mapute mupa. Mabbita-bita pada gagalarie. Iyanaro naseng, nulle malaeka nangi. Amu basi cide nasira kapang. Dena nassempajang, iyaro dena wedding. Yappa itu dena wedding tutu mata. Engka to tau biasa tannega naseng ko pe Pak Ustaz. Apa nih? Apa nih kapang? Hah? Oh, 2 menit. Apa iyaro jangnge monri minta te 10. Maki. Jadi, makanya makkedami Nabitta, "An ta'budallah ka'annaka tarahu, fa illam takun tarahu, fa innahu yaraka." An ta'budallah, kasiwiangiwi Puangmu. Kan? Makkero, an ta'budallah, kasiwiangi Puangmu. Ka'annaka tarahu, senrawe-rawe, sikira-kira, atau muajeppuiwi. Tarahu, muita. Jaji kasiwiangi Puangmu, pada ko muitai. Fa illam takun tarahu, narekko de mulle muitai, fa innahu yaraka, iya ki bawanno makkeda iya Puangku naitaka. Ega meta pake. Yakiki makkeda muitai Puangku, atau yakiki makkeda naitaka? Ah, iya ko yakini makkeda naitaka, iya kibani pada ko engka kamera CCTV. Iya ko kata bereki naitaka Puang Allah Ta'ala, naitaka roko, naitaka sujud, iya tu menyameng. Ri sesena tau de na matanre makamnya. Iya di ammengnge bangsa naku ya, jamanna tapake. Naitaka Puang Allah Ta'ala tato, naitaka mangolo memang sampai Allahu Akbar. Naitaka katabe, naitaka roko, naitaka sujud. Pada ko engka tau tudang, pada ko makkeda naitaka Puangnge, naitaka roko, iya tu menyameng. De na marejjing. Iyanatu narekko iya tu menre tu marejjing tu Allah. Wah, wah, wah. Madari tu naulangi memang. Allah. Wah, wah. Mabbaca Fatihah ni teh, naulangi ngopi. Allah. Iyanatu paganggu-ganggu. Maega iya tu maega. Attarega aja semakko tu mammulangi. Apa dena melo, ko dena sisumpu siseng. Iya to na sisumpuna Allah. Hu Akbar. Wah, manyamani nasedding. Iya tu marejjing dipake iya tu. Jadi, iya pokero makkeda naitaka, iyanatu magampang. Jaji, engka memang to tu tau mulle pake iya tu makkeda pada ko nitai Puanna. Nasaba Nabitta mato makkeda, "An ta'budallah ka'annaka tarahu." Kasiwiangiwi Puammu pada ko muitai. Engka tau mulle dapi iya, iyanaro pappula. Tapi iya ko de tu le dapi iyaro, makkeda Nabitta, "Fa innahu yaraka," iya ki banno makkeda naitaka. Dena gaccau gampang iya tu. Iya, iyanatu magampang. Naitaka roko, naitaka sujud. Ah. Jadi iya tu yasengnge takwa, dena toli maringerrang tauwe. Paham ya? Jadi yasengnge takwa, dena toli maringerrang. Nasaba yasengnge paringerrang massu muttama. Tapi yasengnge takwa merasa diawasi oleh Allah. Nah, iyana riaseng takwa. Toli marasa laita ko Puang Allah Ta'ala, lai kontrol, itulah takwa. Jaji mitau tassala, nasaba naisseng makkeda tuli engka mitaka. Iya. Jadi idi mania. Iyaro na nia e, ko de tapalai usolli, akkarabanni. Wakkattai massempajang loro, patanrakang makkaccio ko imangnge karena Puang Allah Ta'ala, Allahu Akbar. Iyani ko tania wettunna pakeki qadaan ko mabbasara e, ko maki mabbicara ogi, wakkattai massempajang loro. Hukum ni assara ujami patanraka karena Puang Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Apa biasa tu engka tau terlambat. Terlambat. Mangoto ibaratna maccio ko tauwe. Na de naleppa sapiri massempajang. Melo leppa cadi dinna makalele atina sedding. Senna lettu bolana pas assara. Pekkoni. Assempajang loro jolo. Tapi akkadani qadaan, saba taniana wettunna. Usolli farda salati duhri arba'a rakaatin mustaqbilal qiblati qadaan lillahi ta'ala. Aja takkeda adaan. Iya ko adaan wettunna, iya ko qadaan tania wettunna. Makkeda itu matu malaika, assarani tania naloro, makkeda adaan. Ya, itu. Iya ko de tisseng mabbasara e, bicara gini, wakkate massempajang loro patanrakang hukum ni assara ujami karena Puang Allah Ta'ala, Allahu Akbar. Itu. Jadi magampang pa iyaro. Apa iya tu ka niat e tania sempajang, isaliwenna mi nonroi. Tapi okkomi niat e monro taggattu sininna ibadah e. Apa makkeda Nabitta, "Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa." Tungke-tungke amalae engkapi nasibawai niat. Majeppu tungke-tungke amalae ilolongengngi sesuai aga yakkattai. Tapi penutup ya. Sininna jama-jamang agamae melo e tajama, pasisumpu manengngi ko niat. Niat e mitu nonroina ibadah dunia atau ibadah akhirat. Magi di tau linoe nangka le, magi di tau ogi e nangka lego-legota. Engka lego-legona pole to? Aga gunana lego-legoe? Onroang mappalempu nia. Iya ko to melo nasalai bola to massu pole pintu to tuda joko lego-legoe cinampa. Pakanjaki rampanna nyawae, ni pakanjaki abbujuna atie, naibaca doa perjalanan, nappa ipangolo. Maka degaga wakkattai ko sangadinna sappa irurennummu, pancaji dia jama-jamakku jama-jamang, oh makkiappalang suri munri. Jokani. Magampang mo to. Iya ko engka pangojek, pangojek, paddara, paggalung, ko kuro pakanjaki niatta. Iya ko makkeda meka lo mangojek, bijak ka mayara cicilan motor, gangka mau bangi tu cicilan itu dinaurusu. Tapi iya ko engka to melo joka makkeda meka sapparengngi dalle halala keluargaku, mangka magi-magi kasi nangka wedding nangka towi nangka to pake ko agamae. Itulah orang mengejar dunia, tapi dia mendapatkan akhirat. Sahabat ini menjawab, napa makkeda Nabitta, "Aku baru saja didatangi malaikat Jibril." Kada silalona engka malaikat Jibril poleika. Membawa satu obat, mengajar, bukan membawa, mengajarkan kepadaku satu obat. Siapa yang berobat dengan obat ini dan tidak sembuh, namo pake mabbura na de nasawe namo dottoro itu de to naburai. Itu jadi makkedai Nabitta, saya diajarkan oleh malaikat Jibril itu dengan air Al-Quran. Yakni air hujan di bulan Naisan. Ya, sengnge Naisan itu April. Nah, ini bulan April. Cuma air ini diambil, ipattimang langsung. Iya kene okku icappa na sengnge manyama cinampa na maega. De na cocok. Ndak boleh kalau sudah menyentuh benda. Makkeda okko isengnge ko spandek lari lokoro, de na cocok. Harus langsung dari langit. Itu dengan menggunakan wadah yang tidak pernah dipakai. Aja mo telli bakoro. Kantong plastik bawang na telli. Nappa tabukku bakoro e. Okkoni ro teppa kantong plastik e, manyameng toni palembang lokko botolo e. Nah, saya kasih begitu. Kalau Manado itu biasa palingan satu botol Aqua. Nasaba langsung ya poko bakoro loppo. Tappassadia memang itu bakoro loppo lima, tappasijiji okko coppo na sengnge. Okko gi palakna bolae, tataro yase tadang. Iya na bosi. Talani. Iya, nappa tadoangi. Assempajang sunna hajjaki dua rakang. Iya ko de nagaga sadda makanja ko matinro manenni anakta. De nagaga suara. Atalani ko bakoro e. Makanja ko ki bakoro e doangi, pura pi doangi nappa palembang lokko botolo e. Jadi, tadoangiwi aga baca Suratul Fatihah. Pammulanna iyaro Fatihah jolo, akka 70. Nappa Qul Huwallahu akka 70. Nappa Qul A'udzu Birabbil Falaq akka 70, Qul A'udzu Birabbin Nas akka 70. Ayat Kursi akka 70, nappa Qul Ya Ayyuhal Kafirun 70 kali, nappa itutu salawat. Iyanaro yaseng air Al-Quran. Namo tataro 5 taung, de tona bulu, de tona lumu-lumureng tu. Sampai 10 tahun itu tidak berubah. Dan dia bisa lebih bening daripada air Aqua. Iya metto ko okki botolo e lai doangi, lai ita-ita iya tu berubah. Berubah itu warnana dari kekuning-kuningan keruh menjadi bening. Makkomui doangi na berubah. Saya sering itu, hampir setiap tahun mendoakan itu. Yang paling banyak itu 1 tahun kemarin di Wamena. Nasaba usuroi jamaah, paka tadaki, nappa tadoangi. Oh, pada mapattima wae bosi, nappa natilo kamaraku. Lebih 100 botolo, nakku mate kali. Mancaji massuronga pante loppo dua, lo do maneng itamo koro malam anak kadera wenre massuleka nappa udoangi koro. Itu hampir satu derum. Udoangi. Saya lihat itu air itu berubah. Karena saya nyalakan lampu, kemudian mendoakan dengan memperdengarkan suara lafaz Al-Quran. Berubah itu. Berubah warnanya dari keruh itu menjadi bening. Ya, ku ipatama ko botol Aqua, na ipasideppe air Aqua, de nissengngi te makkeda wae bosi. Itu. Kenapa? Karena memang itu air luar biasa. Dan itu kalau sudah berubah warnanya, itu sudah jadi obat. Namo tataro sitaung de to namarigaga. Aga barakka'na? Iya ko engka tau degaga wijanna pura mallakai, pura mabbaine na degaga anakna, tasuro minung iya. Suruh minum. Jangan dipanaskan. Aja tanasui. Tapi carana minum itu maghrib dengan subuh. Selama 7 hari. Engka tau panrita makkeda jangan mulai hari Rabu. Paling tidak mulai hari Senin, Kamis atau Jumat. Ko pamulai inung. Jadi, namo tu sitongenna pamula mabbura, makanja to ko tania esso Sining, esso Kamis, esso Jumat. Karena kenapa? Saya pernah tanyakan ke ulama hikmah, magi na esso de nabbura te ko esso Rabai? Makkeda Nabi Ayub itu kena penyakit di hari Rabu dan disembuhkan di hari Kamis. Jadi, eppa nabi esso Raba maneng nakenna lasa. Engka isembuhkan hari Jumat, ada yang disembuhkan hari Kamis. Iyanaro nala dasar tapaul, tau matotta riolo nala sennuangengngi. Makkeda aja na iyaro monroi mabbura, esso nonroi malasa nabie. Gitu. Makkiro. Padahal kan tidak ada janunya to, nala sennuangengngi. Iya, ko meki mabbura, makkeda tua, takut to malasa, nanti mina lo rumah sakit, muattengi lo rumah sakit, araba, aku to mati naku bajai. Ndak mesti gitu. Cuma ulama-ulama hikmah itu begitu, ada pengaturan-pengaturannya. Pada itu ko Juma'i, kada kega bettu makanja ko Juma'i. Iya, ko macawe Juma'i, sibawa pura majjumata, makanja ladde. De tu gaga mulai ko ele ko Juma'i, wedding kamu tu mulai subuh siseng. Iyanatu apa ko engka botting ko Juma'i, tette 11 itu napakkawing, ustaz e nana dodoi. Elo maka topa. Iya, rata-rata itu, apalagi ko pakai sanro-sanro te. Magai. Makanja ko macawe Juma'i, nasaba noi malaikat rahmat untuk sholat Jumat. Purai majjuma tauwe matu, engka mopi malaika e de narewe, makanja tu iya tu. Makanya rata-rata orang pindah rumah baru itu sesudah sholat Jumat. Makkiro, hukum itu perhitunganna. Makana makanja, makanja, nonroi mi malaika, mega mi malaika, millau doangengngi, kan makkiro. Nah, iya. Jadi, pada itu gaga tau lette bola baru mangaribi, engka gaga. De gaga. Nonronna setangnge. Tette 5 massuni setangnge. Iya, melo i masiang, massuti setangnge. Itu kitonunna. Jadi, makanya ulama kita itu dari dulu itu karena sudah tahu ilmu alam. Nissa to itu perputaran waktu ya, makkeda, oh, iya ko wettunna no malaika e, tette seko e. Tengah benni to, pa isuroki moto massempajang tahajud. Melo i subuh, no si malaika e. Aja matinro koro, pura sara, aja matinro, nasaba mega laso ko tu. Itu sudah diatur para ulama, dan karena memang ada kaidahnya. Cuma idi demi ni rulle baca mana si pasikanna-kanna mana ro. Tapi karena orang tua dulu itu ilmunya banyak, maega nonroi magguru, nagguru ini ilmu najinge, nagguru ini ilmu tasawuf, nagguru ini fikih. Sehingga dia bisa koneksikan. Pada mi dottoro e, iya nampura marru'ya, magguru ru'ya, nagguru to dottoro, nagguru to mappessa, tanpa nissa ko nasai memi ru'ya iya. Iya ko dottoro anu nasai memi operasi ya. Iya ko anu ya nasai lesse mi ura'na memi passa. Itu padahal iya ko lesse ura'na, passa bawani. Bettuanna tini lo ko pangassa, naparewa. Itu iya mi ko makkeda melo ibadah. Alengi dottoro. Itu iya mi ko atama, engkaga tau atama-tama lo dottoro. Degaga tau natamai setang, nappai tilo dottoro, tilo rumah sakit. De nissa gile paling kana sonti, bilang mekko. Kana sonti mani aja nangaru. Engka mato dottoro, na iyatu tau tama-tamange, itu aku tilo ko paru, ye, paja, ko setan, ikalamnya ko setange. Nah, kalau mi setan, ko engka tau tu setan, mata yase ini di. Iyanatu ampai paru ya de na sembarang. Nangka paru ya tuli kajili-jili ai de. Iya, nasaba mage iyaro setangnge ka makoro. Ya ku yase tingkatanna na idi de. Ibacangnge ya kursi yolo ke lettu ya kursi na ya paru ya. Maka dari lalo maka apa lagi dai ku lancar de. Mage yase. Iya, iyanatu ampai Imam Malik ni tau ladde setan nasaba akkadua ina patamma korangnge sesso siwenni. Jadi, saya kembali. Makanya ini tadi, air hujan. Ya, bamoro tabacanya. Dan itu satu kali duduk. Dena cocok makkeda, gangkana jolo kudu alang. Bani pema pasti upaterrui. Dena cocok. Dan tidak boleh lebih dan tidak boleh kurang. Matanrang matotu. Iya ko dena berubah warnana, tuli malucca, istilahnya agak keruh, berarti suratul Fatihah yang kurang. Iya ko samanna engka roppona ilala, pi goccangi makko samanna engka roppona ilala, berarti ayat kursi itu yang kurang. Iya ko pada ko engka minyakna, berarti surah Al-Ikhlas itu kurang atau lebih. Nah, dena na cocok ipake tu ko engka kurang salah siddinna atau lebih. Makanya memang harus dihitung pas itu. Tidak boleh lebih dari 70. Maka gampang, tasbih banna tapake, aja na yari pessa-pessa, Pak, maderri lupa ke tipessa. Makanja ko engka tasbihta, talengi pembatas, maka dau gangka ya 70, tabatasi nyokoro. Nappa tabacang. Nadapi siero bacang. Saya itu kemarin membacakan karena agak tenang. De umalessi baca. Saya itu baca mulai jam 1.30, hampir jam 2 malam, itu sampai imsak baru selesai. Iya. Karena saya baca betul-betul pelan-pelan membaca. Iyo ko ibalai, sijammi lebbi cedde. Sijammi lebbi cedde ko ibalai. Apalagi waktu keluar, keluar, tapi mesti bersuara. De nawedding engka suara tamaiwi. Makanya kemarin saya tuh di Papua, tiap hari biasa ketawa mabuk, agora-gora. Jadi saya perhatikan, wenni aga na aman. Oh, ternyata kalau malam Jumat itu agak aman. Nah, itu. Jadi saya bacakan di malam Jumat. Itu sampai selesai. Tapi itu luar biasa. Ada beberapa jamaah itu menelpon, "Weh, terima kasih banyak, Ustaz. Luar biasa, karena itu penyakit kankernya itu bisa hilang." Cuma, iya ko pura tadoangi, sembarang mo tau minum itu, karena di bawang. Nigi-nigi taleng. Dan itu harus diminum selama 7 hari. Setiap sore dengan subuh berturut-turut, tidak boleh terputus. Iya ko tau degaga anaknya itu minungi, yalengi isyarat langsung itu. Ada jamaah saya ini yang dari Sorong. Jadi, degaga si anakna, belum diberikan keturunan. Suruh minum, saya doakan itu, kemudian suruh minum. 1 minggu itu saya pulang ke sini, baru dia menelpon. Maka engka isyaratna, Ustaz, suruh petunjuk, ambil anak begini, anak laki-laki, dia lihat itu narengi, rengi anak-anak orang Papua. Maka dekat suruh ni mala anak Papua na piarai. Wah, marejjing apa aku ya tiala. Kakak, ndak, suruh jamin saja. Jadi na jamin, alhamdulillah 1 minggu setelah itu istrinya hamil. Jadi itu isyarat langsung memang. Jadi makanya metto gurutta, iya ko minungi, de nadapi 7 esso tu nengka petunjuk. Iya ko muitai engka anak-anak aroane pole ko, sappa ko anak aroane mupiarai, aja na makkunrai anak aroane mupiara. Nappa yaleko keturunan. Iya ko mannippi ko napolei anak makkunrai, anak makkunrai mupiara. Kecuali mannippi ko hamil, kemudian hilang, berarti ditakdirkan memang tidak bisa punya keturunan. Jadi metto gaga totomu mappunnai wija-wija. Iya. Jadi itu anunya. Jadi itu suami istri minum kalau yang ini. Kemudian fadilahnya air ini, makanya biasa dulu taruh. Iya ko inungi selama 7 hari, itu Nabi mengatakan engkau akan terbebas dari penyakit sampai 1 tahun ke depan. Tapi itu ko inung itu, Pak, itu kalau kita buang air besar, itu kayak bau hangus. Karena itu memang membakar jin dalam tubuh. Iya. Jadi mabbau makku tuh, pappada iya tu anu pura itunu. Itu kalau keluar itu, kalau kita minum itu, dan ndak usah dipanaskan. Cukup sedikit, namo tasiteggo mi tinung setiap pagi dan sore. Itu luar biasa itu manfaatnya itu. Makanya saya, dan kan tinggal beberapa hari, ini ko dena nabosi sabarani. Ini ko bosi mopi. Iya, Fatima memang ni, ini nak dongi. Aja na talengi ustaz, mega masa berapa hari yang lalu menelpon, nasa ubawangi la bolata. Iko nak dongi, me pada sarasa ki. Desa di desa, sedih uyaki ustaz tu ya dongi. Iko bawang. Ana ke ustaz si melo na dudungi. Kakak ya ko de mulle dongi, lagi pui mangu pui makampung ya makanya iko dongi cede pui mang. Iya, sebenarnya ndak lama ji kalau kita bacakan gitu. Iya, cuma kau baca santai betul, nah itu. Iya. Jadi itu namanya air Al-Quran. Tataro ya ko engka taki buat tataro. Namo monro 10 taung de tona lumu-lumureng. Ada di rumah itu sudah 4 tahun lebih itu. Saya cuma tes saja. Sedikit itu saya simpan 4 tahun. Dena lumu-lumureng. Tuh lima komiro agak bening tapi itu sedikit saya simpan. Biasa memang saya tidak habiskan betul karena biasa ketemu miloi saya tidak kasih. Karena memang untuk dipakai. Iya ko nu cedde mi melo ya bere kecappu. Iya mpe upagguru ki, mappamulai bacana, tata caranya. Nasaba biasa wettukku makkuliah biasa ubalu. Saya balu sampai 5 juta itu saya jualkan satu botol Aqua itu. Nasaba de metto nulle missengngi te makkeda wae bosi. Iya ko makkedai lambung, ya mana tu tala. Karena makkeda penyakit ma, ya mana tu tala. Biasa poda makkeda aja muwaja, aja tawaja, ko de nasau. Yang penting pitu ngesso tinung. Aja mu tawaja, tala mani jolo. Saya dulu kasih tahu begitu. Nah, cuma lama kelamaan saya ndak anu lagi karena saya ajarkan ke masyarakat. De, terpakai karena itu ilmu ndak boleh, saya mengatakan ndak boleh disembunyikan. Sebenarnya kuncinya di situ, Pak. Rata-rata orang yang mengobati itu yang tahu atau ibaca, enggak. Termasuk kan ayat, doa ruqyah kan ada. Ketika Rasulullah diruqyah oleh malaikat Jibril tuh, namo de tala parruqyah sitongenna. Iya ku iya tu ya pala, nibaca ketellu. Iya ko de nassu jingnge, terbakar itu di dalam. De ni pagguru, parruqyah. Ada doanya itu. Ketika malaikat Jibril meruqyah Rasulullah tuh, kan pura ruqyah Nabitta. Ketika dia kena sihir. Makanya malaikat Jibril datang meruqyah, membaca doa itu tiga kali. Itu ada di Sunan Abu Daud itu. Iya ko parru'ya, napagguru ki iyaro kan de' naru'ya. Nggak makin aneh itu, Pak. Cuma saya tidak bongkar, makanya matu parru'ya, we, nabongkar dia rahasia. Kan itu. Itu yang sering saya baca, Pak. Ketika matana saat tinggal leleku maderri matana maka saya baca tiga kali itu di air kemudian saya minum. Dan memang dikatakan di dalam riwayat bahwa siapa yang membaca doa ini yang dibacakan oleh Jibril kepada Rasulullah ketika Nabi kena santet, dia mengatakan Nabi kena santet. Makanya itu yang dibaca tiga kali. Malaikat Jibril yang bacakan itu. Makanya ketika memakai doa itu kita tawassulnya ke Rasulullah, baru tawassul ke Jibril. Bacakan Fatihah Nabi, bacakan Fatihah malaikat Jibril, baru sudah itu baca tiga kali. Itu dipakai. Oh, itu makanya ko de' nassujingnge, terbakar itu. Itu ada itu, Pak. Jadi cuma saya tidak bongkar. Saya kira cukup sekian. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, itu sempajangnge apa? Baca, kedo, itu baca, kedo, berarti gerakan. Kemudian paringerang. Iya paringerangnge natambai tau panrita cidi makkeda appejeppuang. Iya sappejeppuang, makkeda iya to massempajang yakini makkeda lettu. Itu, engkero. Iya niat ewe tellung rupa. Tellung rupa niat. Engka tu matu tau mappangewangi, jaji meloka pangoloangengngi, supaya aja tappangewang. Nomoro siddi, engka tau makkeda iya tu niat e de tona parellu ibaca. Iya to ko na bolae melo lao massempajang. Na iya to kan niati makkeda meka lao massempajang loro ko masigie. Iya mula tu na masigie langsung bano patabbere. Aja mubaca usolli. Kena tu pendapat makkoro. Biasa ki runtu tau makkoro kan. Ah, iya tu napake. Cuma iya tau panrita puadai makkoe alena pangulutta Imam Malik. Na iyaro alena pangulutta Imam Malik mancaji dasar i makkada to majjenne memang okko bolae, nappa to lao masigie. Ero? Jadi aja najjenne kenna masigie, yala onro majjenne. Okkoki bolata majjenne. Itu majjenne memang na. Nappani ko to lao masigie, lai jagaiwi pakkitae, aja na to rikajili-jili. Ijagai toi timue, aja na mabbicara ko tania sikkiri, baca Quran. Jaji to cukup mi mallalang, to massikiri. Ko to pura narona mannia, ako boleh makkeda meka lao masigie massempajang loro. Gitu. Ina to latu na masigie to kera dere bamani Allahu Akbar. Nasaba pura memang ni mappasisumpung istilahnya. Engka mola iyaro tapi dena pada-pada. Capu pelo na tellu patang okko saliwenna masigie na pertama. Langsung bani katabbere. Itu kira. Alena pangulutta Abu Hanifah, iyaro niae ku ijenne. Engka masalah matu okko. Iyanatu nengka pendapat makkeda, narekko purai ipake majjenne, purai ipake massempajang jenne'na sempajangnge, de nawedding ipake mangaji. Jadi misalna majjenneki untuk massempajang mangaribi, nameloki mangaji, laoki majjenne, memang apa jenne sempajang tu natajama. Iya, iya, Abu Hanifah nanya. Nappa nia ko puraki massempajang mangaribi, de nawedding ipake jenne'na sempajang mangaribi, massempajang issa. Namo de na batal, tette'i de nawedding ipake. Iya napuraki massempajang mangaribi, assuki massempajang majjenne, nappa massempajang issa. Iyana pendapat. Engka kamma matu paddakwah tangkalinga, makkeda iyaro jenne'e ciddimi wettu sempajang. De nawedding ipake massempajang loro jenne'na sempajang apa kasa? De nawedding ipake massempajang asara jenne'na sempajang loroe. De nawedding ipake massempajang issa jenne'na sempajang mangaribie. De nawedding ipake mangaji jenne'na sempajangnge. Makkutobaro pemeng de nawedding ipake massempajang jenne'na ngajiangengnge. Enaro pendapatna Abu Hanifah. Nasaba iyaro niatna wita menurut penjelasanna tau panritae, iyaro niatna Abu Hanifah ko melo massempajang ina okke jenne'na. Na de to nawedding to majjenne ko de natama wettue. Oke, iji tamapi wettu sempajangnge to majjenne. Salah ga Abu Hanifah? De na salah. Nasaba parellu itapahang. Iya Abu Hanifah, kenri monro, okkui Irak. Irak nonroi, onrona Saddam Hussein almarhum. Naiyaro Irak sibawa Madinah siabela ladde. Naiyaro wettunna Imam Malik, Imam Abu Hanifah, ulama pertama. Alena tau panrita pammulatu. Taung 80-na hijrah, najaji. Berarti 70 taung matena Nabitta. Nappa jaji. Jadi, makkeda kamaki Abu Hanifah siruntu Nabitta, Imam Malik siruntu Nabitta, Imam Syafi'i, Ahmad bin Hanbal, de siruntu Nabitta. Nasaba Abu Hanifah lagi tau panrita pammulang, 70 taung matena Nabitta, taung 80 hijrah. Nappa jaji. Okki Irak jaji. Na iyaro wettue depa gaga kitta haddese yoki pappada makkokkoe. Engka yaseng Sahih Bukhari, engka Sahih Muslim, engka Sunan Abu Daud, engka Sunan At-Tirmizi, depa gaga. Engka Al-Muwatta Malik, depa gaga. Depa gaga haddese yoki. Napala maneng mopi tauwe, engka mo tau moki hadesa tapi oki Madinah monro. Siabela ladde, na de'pa gaga kapala luttu. Oto de'pa gaga. Untae lagi marejji napake te nyarangnge. Iya jaji, iya ko engka pendapatna matu, de napada pendapatna tau panrita maddioloe, wedding jaji de'pa nalolongengngi hadesana. Makkiro. Ah, tapahangi. Iya jeppu ro monro, de'pa nalolongengngi hadesana. Nasaba Imam Malik mana tu tau panrita mazhab, moki kitta hadesa pammulang yang disebut dengan Al-Muwatta Malik. Iyana Al-Muwatta Malik, kitab hadis pertama. Imam Malik moki. Iya dia membukukan hadis pertama. Ah, kemudian, aja tu mappangewang okoro, tapi makkedani Imam Syafi'i, iya jenne e, ciddi jenne, wedding ipake massempajang lima wettu. Lima wettu, majjenne ki massempajang subuh. Natakko de'pa nabatal naloro, pake si. Sempajang loro, de'pa nabatal nassara, pake si massempajang nassara. Mangaribi na de'pa nabatal sempajang, de'pa nabatal jenne, tayero na pura majjenne sempajang subuh. Pake si massempajang mangaribi, iya ko de'mo pa nabatal na issa, pake si massempajang issa. Narekko de'mo pa nabatal na subuh si, aja na mupake, apa maksimal. Engka to makkeda tellumi. Tellumi wettu. Ah, okkoni monro perbedaan pendapat. Kemudian, iyanna mua tayammengnge. Tayammengnge de nawedding ipake dua sempajang. Sepakat massamaturu tau panrita pappikie, makkeda ciddimi wettu. Iyako mattayammengngi massempajang loro, batal tak batal, mesti mattayammengngi pemeng massempajang assara. Iyako jenne, napalaba tau panrita. Wedding dua sempajang, wedding tellu sempajang. Wedding tu ipake mangaji, wedding tu ipake massempajang. Siang penting pura ko majjenne. Ah, makkiro. Jadi, okkoni tu na berbeda. Abu Hanifah na berbeda nasaba de nalolongengngi hadis. Bahkan engka pendapat tau panrita pura ubaca, makkeda alena pangulutta Ahmad bin Hambal. Ahmad bin Hambal marepa jenne'na sempajang mangaribinna, 30 taunna. 30 taunna jenne'na sempajang mangaribinna napake massempajang subuh. Selama 30 tahun. Tabayangkan iyaro de natinro selama 30 tahun setiap malam. Iyanatu ampai alena pangulutta Ahmad bin Hambal ini tau ladde setang. Apa akkeppai temma koranna siesso siwenni. Akkeppai temma koranna. Iyako mangaji ko purai subuh temma na loro. Iyako nabaca ko purai loro temma ina mangaribi. Iyako purai mangaribi napatemmai sebelum matinro. Purai ro matu matinro moto massempajang tahajud napatemmai. Jadi, makkeda weddingga, engka ro panrita mullei, ku yalengi kemudahan. Iya ku bangsana tame mangaji nami patemma wedding satemma ko kudu Allahu iga rusu. Itu, jadi, iya ko iya roya, engka narampe gurutta Kali Sidenreng almarhum, makkeda engka tau panrita ko Sengkang, pakkapala Korang, ko sadia Sengkang, riolo mero, wettu namo pale na magguru gurutta Kali Sidenreng, magguru mopa ko Sengkang, makkeda nulle patemma Korang yang kedua. Kedua mi napatemma Korangnge siesso. Jaji, iyako mangaji mi ko purai subuh, temmai na loro. Purai loro na mangaji, temmai sebelum, ko moto ni mattahajud na temmai. Jaji, kedua temma Koranna. Nah, yo widi ni ko ramalangi na temma ciceng. Namo iyaro pada tommi barung-barungi. Itu biasana, tapi itu syukurna tu mapatemma Koranna. Kemudian, iyana Ahmad bin Hambal, nasaba engka memang toha desa polo ko pangulutta Aisyah, makkeda iyaro Nabitta marepa jenne'na sempajang mangaribinna, napake massempajang subuh. Ah, iyana napake tau panritaewe, de nalolongengngi alena pangulutta Abu Hanifah, sehingga berbeda pendapatna sibawa tau panrita maddimonri. Ah, makkiro. Jaji, engka kamma matu pacarama tama ko kampotta makkeda, de tu nawedding ipake jenne'na sempajangnge mangaji, atakkaraki ko pendapatna na Abu Hanifah nabaca iye. Gitu. Teman, taissenni, de nattapangewang. Iyami ko de tissengi makkeda, wah, pendapat baru sih, padahal de na baru mettani, idi mi nappai lolongeng. Makkiro. Jadi, makanja tu ko tapaham manengi makkeda, oh, engka memang pendapat makkoro. Ah, engka mi ko agamata yaseng jaddidul wudu, mappakabaru jenne. Kega yaseng mappakabaru jenne, de narusak jenne na to majjenne. Oh, iya, makanja. Makanja. Yalengngi cahaya iyatu tauwe pada cahayana uleng tipu. Iya matu ko sori monri iyanatu tau yaleng cahaya ko Puang Allah Taala. Materrang. Iya, materrang. Apa iyatu jenne nurun. Al-wudu'u nurun. Iyatu jenne cahaya. Iyanatu nakkeda Nabitta iyatu bekas-bekas, yasengnge bekas. Iyaro nagessai jenne mattappa matu ko sori monri. Iyatu iya ampai ko majjenne ka ede atu na ukko mi bawang tellu lampa lau pakoe. Hah, Imam Syafi'i makkeda yang penting marica tellu lampa ulua. Namo de nokkoe, namo ko mi cakkongnge pakoe. Purani bahas wettunna bahas jenne to. Iya ku iya majjenne ina usapu manengi haulukku napawala doccilikku. Magi usapu ulukku na iya ku iya makkeda haddesa ina melo ibaca ro makkeda, maccahaya matu iyaro purae nagessa jenne. Iya ko tellu lampami. Napadani atu milla-milla ni atu. Yo poko marica maneng hai, namapute maneng ro matu. Makkiro. Iyatu ampai ya lau sapu maneng haulukku makkeda iyaro maccahaya pita maneng. Itu apa iko tellu lampami maccahaya, ai madodo. Iyanatu ampai, sapu manengi. Ko to majenne. Jadi makkiro, faidana mi Allah. Tapi namo tellu lampang, ko Imam Syafi'i assani. Makkiro. Kemudian, niat e. Makkedaka onna engka manniat ko memang ibolana. Engka to manniat iya ko majjenne, iya ko Imam Syafi'i de nakalala. Iyana de namakanja tettommu, mupangoloi atimmu, mupakanjaki rappanna nyawamu, nappa ko mupallebba niat e, okko itu makanja ladde. Okko itu makanja ladde. Nasaba maga, genrupa ko patarone Imam Syafi'i. Engka niat at-talaffuz bi niyah. Lai palla-palla ni niat. Palla-palla, bettuangenna, napakedo atimu. Iyanatu nengka baca usolli. Ya toh? Tapi iyatu niat e tania sempajang. Paham ya? Tania sempajang niat. Apa isaliwenna kata dere nonroi? Iyanatu ampai niat e wedding mabbicara ogi. Apa tania sempajang? Tania sempajang. Maka kamaki ero niat sempajang tania. Isaliwenna nonroi. Apa iya sempajangnge kata bere pammulanna bere salettutui. Nah, sebelum kata bere itu mannia, iyatu ampai wedding mabbicara ogi. Apa tania to sempajang. Nah, jaji iyako engka tau parotesi makkeda, maje nengka tu ibaca usolli, ajana, nanamoje tidi, tau biasa makkoto to. Maderri engka tau ko cakkaruddu nasaba meloka matinro. Mata nalao bawang na matinro, aja muappau-pau. Makkeda cakkaruddu kasa ini ka matinro, niatna iyaro. Malam yang kagulu engka to tau deaga na pau-pau lappa bawang mi mangerro. Begitu. Pada itu tau melo massempajang. Engka tu baca usolli farda sholati duhri, engka to, makkarban, Allahu Akbar. Makkiro. Jaji aja na tappangewangi. Makkedani Imam Syafi'i, itu ampai Imam Syafi'i mega napake NU. Jadi, aga senna, Majelis Taklim Muslimat, Muslimat NU, tapake iya. Yang namo isaliwenna iyaro, ko de tamelo idi mani bawang. Tapi engka kuncina ko iya matu, matu ko lele kesimpulan. Makie, iya ko ibaca usolli fardu salati duhur. Ibaca ipalla-palla niat. Manyameng ri sesena tau nappai magguru. Eto? Apa marejji mappangolo? Marejji mappangolo. Pura piyaro nappa Allah. Iya ko ibacani Allah, ipateddeni pakkira-kira linoe, nipasisumpung alewe ri Puangnge, iya ko de nagaga ingerang sangadinna Puangnge, paringerranna iya tu. Katadereni. Iya ko de tulle mola iyaro, engka makanja ladde. Menurut pendapatna tau panrita di ulama Syafi'i. Tega? Ipatamai niae okki lalenna katabbere. Ah, iya marejing-rejing. Jadi upakoli memang. Ipatamai niae okko ilalenna katabbere. Iya ko to makkeda Allah, okkoniro yattokang ati usolli farda salati duhri arba'a rakaatin mustaqbilal kiblati adaan makmuman lillahi ta'ala akbar. Ipatamai. Kita coba gare. Allahu Akbar. Okki ritaro. Allah, okki ripatama. De naleppakangi lillah atau ati mipake. Iya nitu ko de namajatta, malampe ladde ya ana. Allah. Malampe ladde nitu. Masalah nitu. Iya nampai makkedaka, iya di tau de namajatta, bateta mappangolo, appangoloki riolona katabbere. Tapi iya idi majattaena, tapatamai niae ri lalenna lapas Allah, ri lalenna takbiratul ihram. Dua laleng. Idi menikeng metola. Gitu. Pak, de je tu na cocok ukuratta yukurukang tauwe. Iyana ukuratta melo yukurukang tauwe tu maci susah nitu. Gitu. Iya tu ampai imangnge ko to marimang, iya nangka tau matoa imonri. Aja na malampe, namo pakkapala korangngi 30 gesso aja. Tania alewe tu yala pangadu. Makmungnge. Tania alewe, iyana natu nangka sahaba, kadegai Nabitta, na alena mancaji imang, pakkapala korang apa ha? Mancaji imang, mattangangi massempajang, nangka anak denni terri. Terri anakna iyo na apa makmungnge we, makkunraie. Na tapi makkedai, tappa makkedai, mannawa-nawa sipali ni roko, atinna makkeda, usalai geje, sempajangnge patterri anakku e. Atau upatterrui. Napatterrui sempajanna. Pura mani massempajang, nalottanai Nabitta. Makkeda, "Ya Rasulullah, maga ko makkuiro? Ko mattangangnga massempajang, naterri anakku. Walagi anakku ro napaja terri atau upatterri sempajakku?" Tappa makkedani Nabitta, "Niga imang?" Tappa imangnge yakkutanang, "Niga imang?" Ollirang nero? Yollirang imangnge, nakkeda Nabitta. Natanai makkeda, "Maga sempajanna imangnge wettunna terri anakmu?" Nasa makkumoi. Tega perubahan. Nasa, de namaponco bacana, nasa de. Ah, ipodanni imang. Iya ko imang ko makkuaro nangka anak terri, aja namalampe bacamu. Itu imang itu de nawedding alena nala ukuran. Iya nangka na tau matoa tenre-tenre uttuna makkua imonri. Aja napa? Masusseng itu. Nah, jadi penting, apalagi ko wiring laleng. Nah, jalan poros lo Juppandang, jalan poros Palopo, nangka kasi tau leppa massempajang loro. Idi imangnge aja namalampe ladde. Aja namalampe ladde nasaba magi engka tau maseka ko tu leppang. Aja iyo ko ilalang pesantren, na de tau maseka ko tu. Ko ilalang pesantren ko ni pak meko baca sidi geso iko mani bawang. Iya namo narekko isaliwangi, aja. Itai keadaanna makmungnge. Nah, iyaro, iyanaritu imangnge pale nasapiri. Pada mija tu sapiri oto e, iya engka tau matoa wetta mulureng aja lalo lupa-lupa, yo to mapeddi wetta tu. Kiro. Jadi iya ko tau malolo anak-anak malolo manammu, bala ko marionya tu ko mabbala ko. Itu jadi, iya engka tau matoa ko tuai, tuli kagora-gora tu. Malessi ladde, mana malessi ladde. Pada mija ko toroko, aja na tu tappetta-petta. Nasaba iya tu tau matoa e nappai kasi mewai alena, iyana pura mallokkong uttuna maderri mangilu. Aja mua bala-bala, iyana tu, tapi engka to tu janna sempajang tatongka-tongkang. Makkeda Nabitta, iyana tu sempajang makko itu de'ga itu makninana, lailulungangi matu iyatu sempajanna ko sudah monri, nappai rimpaka lao ko rupanna. Itu pas sempajang. Iyana tu ampai mitau ladde ka ko tu tau tatongka-tongkang itu. Massempajang. Apa iya tau iya, engka meto makko, Allahu Akbar, sami Allahu Akbar. Bisa kada tu iya mage nak baca. Apa siterru-terru mi. Jadi, ini pentingnya. Kemudian, rio kabe mania e. Jadi iya ku Imam Syafi'i, iya nak dua he. Tabaca usolli, de tabaca usolli, tapalla-pallami apa makie. Iyaro nia e tugasna atie. Atie punna tugas. Ya to? Jadi iya ko to ati mi nia e, napalaba tau panrita e. Tapi engka pakkutana, pakkutani. Di ulama Syafi'iyah, makkeda, nia e mitu pallaisengngi rupa-rupanna sempajang. Nia e. Mega tana iki. Aga bedana sempajang loro siba sempajang asara? To? Nia. Aga bedana sempajang sunat tahiyatul masjid siba sempajang sunat jenne? Na pada-padamu dua rakaat. Nia. Aga bedana ko imangi siba ko makmungi? Nia ini. Aga bedana ko wettunna siba tania wettunna? Sempajang loro ki tapi na asara mani tajamai. Nia ini tu apa pada-pada patanrakangi. Iyana tu nakkeda Imam Syafi'i, iyana masalah salah nia, masalah sempajang. Coba kali. Engka tu tau makkeda deni pala-pala nia, mania bawang, ya ko demu pala-pala ni aga memang iyaro. Ko demu pala-pala. Maga iyaro nia. Mulle ga pakkalu makkeda massempajang, makkacoka ko imang sempajang loro jama, mulle ga. Jadi makkeda, iyana tu apa makkeda tau panrita. Iya ko mumannia ko, mubaca iya usolli laleng ati togi ha, mupalla-palla togi ha, mujeppuiwi. Makkeda dena natassala-sala. Iyami narekko demu mupalla-palla iyaro, bettuanganna de mupakkalu iyaro nia e pilalenna atimu ko ati te mupake, masala-sala itu. To? Cuma kami tau panrita makkeda ya okko bolaku mannia. Ina deanna kalangi Imam Syafi'i, makkeda Imam Syafi'i. Iya sange nia, tatopi melo massempajang, apa iya ko bolae nia mi melo massempajang, tania nia sempajang. Tegere. Iya ko kui bolae nia mi melo massempajang. Iya ko kui masigi nia sempajang. Kaga tau makkeda ko bolaku mannia, kan nia melo melo masigi itu. Nia mi melo lo massempajang, kegini monro nia sempajang. Ah, makkeda iya ko tettono no makanja na lempuna tettonge, pangoloi atimu ri Puang Allah Taala, pakanjaki rampenna nyawamu, iya ko makanja ni pappenadimu, pammulaini. Aja mu terburu-buru, apa engka tu tau depa na makanja tettona nasolli. Itu kan. Makiro. Iya ko iya, idi mani bawang, keke tatta. Nah, itu. Iya mi nia he. Kemudian, selesai nia, doa iftitah. Iyaro doa iftitah e, mega to rupanna. Pura lo baca-baca pilalenna kitta'na Profesor Doktor Wahbah Suhaili, 12 doa iftitah. 12. Siaga ditapala. Allahu Akbar kabira. Ini wajah tu. Allahumma ba'id baini. Ah, iya. Iya tu ko ku Indonesia, masaworo narampe te makkeda ku Muhammadiyah, Allahumma ba'id baini. Eto? Iya ko NU, Allahu Akbar kabira. Eto? Makkuye. Engka tau panrita pura talitiwi, nataliti tongengngi nasaba 12 doa iftitah. 12 ibaca. Tapi ubasangi sunna nia. Sunna nia. Sunna ya doa iftitah tania wajib. Ya ko de tabaca, de nabatal sempajangnge. Makurang mi apalanna. Eto? Kaya tu pahalae okki bacai monro. Pahalae okki baca ya. Iya ko malampe ibacata, maegai kapalatta tu. Apa iya tu baca Quran, siddi mi lapala tabaca laleng sempajang, 150 palanna. Iya namo tu makkedani Yasin, Allahu Akbar. Kan karena, to? Tapi tau patu kunrunna ko iya mitu bana baca. Ije, apalani ya? Paringngerangnge lari lokki akhlak e. Lari lokki ampewe. Iya ko makanja i paringngeranna te ko massempajangngi, makanja tu ampena. Makanja. Iya ko makurangi paringngeranna bacana mi malampe, apalanna mi maega. Sisalani ya. Apa iya je sempajangnge, Pak Bu, tania makkasiwiang baru. Makkeda kammaki nabitta manenna sempajang de. Nabi Isa mopa naisuro massempajang. Nabi Adam massempajang. Nabi Musa, Nabi Zakaria, Nabi Yahya, Nabi Ibrahim massempajang maneng. Maryam massempajang. Indo'na Nabi Isa. Massempajang tu. Jaji aja takkeda sempajangnge, nabitta manenna engka sempajang de. Ina sininna nabi engka maneng sempajang. Makanya Nabi Zakaria kan massempajang. Wa huwa qaimun yusalli fil mihrab. Kan ayat to? Ke paka pala Quran. Napala kapa, "Wa huwa qaimun yusalli fil mihrab." Tettongi massempajang ri lalenna mihrabna. Jadi massempajang Nabi Isa, napauto makkeda, "Saya diutus untuk, nautusuka Puang Allah Taala untuk massompa ri Puakku, mattumali ri indoku, tettonga sempajangi, mapparentangi sekkai." Nabi Isa massempajang. Jadi itu sempajangnge tania pakkasiwi baru. Engka kamma tau makkeda pole mani mammeraja Nabitta nengka sempajang, de. Na okko mopi Madinah, okko mopi Makkah, yala Nabitta, naipallaleng lao Madinah, leppang memang massempajang. Leppang memang massempajang, leppang okko Baitallahmi, Betlehem, massempajang toi. Leppang okko Bukit Tursina, massempajang toi. Okki Madinah, massempajang toi. Massempajang toi wettunna sibawa sininna nabi, nappa menre okko langi mammulangi. Jadi engka memang nassempajang. Jadi aja takkeda sempajangnge pakkasiwi baru, de. Sininna nabi nautusui Puang Allah Taala kemana perintah sempajang. Termasuk Nabitta, engka sholat khusus. Menurut passejarah, ahli risalah istilahnya. Tau panrita passejarah makkedai, iyaro tettongnge, roko'e, suju'e, i'tidal'e, duduk tawarru'e, okkomi malaeka'e nala Nabitta. Okkomi malaeka'e. Ega yaseng wettunna ipammeraja, okki langi pammulangnge siruntu'i Nabi Adam, naitai malaeka'e koro tettong maringerrang makkasiwiang lao ri Puang Allah Taala. Iyanaro nattokang ati Nabitta nacinnai ladde. Apa sitettong-tettonnami makkasiwiang. Okko langi maduae roko tosi. Siroko-rokona mappammulai pancajinna malaeka'e, de nengka nappettu roko massompa makkasiwiang lao ri Puangnge, okki lalenna rokona maringerrang. Banna makkotoparo Nabi Adam petto, Nabi yase'na ro Nabi Adam roko massompa lao ri Puangnge. Iyana pitu langi tu, pitu to tu garaka sempajang. Itu passajarana rampe iya. Iyana tu nakkeda, iya nangka tau massempajang na kurang ciddi. De na satu, apa de na tembusi langit ketujuh. Iya ko sempajang tu ta'budiyah. Mesti ittiba ala Rasul, mesti ittiba ki. De na cocok iya dipake itu makkeda ciceng cukup, ciceng cenga na jaji sempajakku. Tania sempajang itu appejeppuang asenna. Iyana tu biasa nappatarekaka tauwe, makkeda sempajakku cukup cenga selesai. Tania appejeppuang asenna iya tu. Iya ko sempajang mesti mutattongang. Apa iya ko de mulle tattongnge isyarat, bettuanganna tudakko, tudakko dolo to, liuko. Na iya tau liu itu massempajang roko mato. To massempajang itu peneddinna ni napa roko. Peneddinna ni, iya ko tudangi makko roko kito, roko suju mato, tapi iya ko liu ni tauwe, kadena na roko, ulunna mani, peneddinna mani. Jaji namo liu tai massempajang tu roko matoi. Peneddinna mi napa roko, taniana alena. Nasaba watakkalewe ni de nullei. Iya batengnge nulle mopa. Nah, iya tu kegaena biasa sempajang. Engka baca, engka kedo, engka paringerrang. Siengkappi iya telluewe. Apa iya nengka kurang ciddi masalah itu. Taddengi paringerrangnge, bacami bawa to makkedani to massikiri, na sikiri ta bagi dua. Engka sikirina atie paringerrang asenna. Iya ko sikirina lillae, baca asenna. Itu gerakan sujud roko. Jaji tellu pa. Engka kamma ha tau mabbacami bawang, nasa bacanami bawang, aja nau roko, de nasempajang itu massikiri. Iya ko engka tau makkeda maringerrang mabbawa iya de to gau baca, tapakkoromi iya tu. Jadi ko engka tau makkeda de gau baca, iya de gau maringerrang, yang penting roko ka sujud ka, ai tau bergerak badan iya tu. Tau olahraga tu. Itu. Jadi iya nasempajangi pasuku-suku maneng pa tu. Nappani natoro Nabitta. Natoro makkeda iya ko tettoko pangoloko Ka'bah, ko tettong, buangi kata bere mamulang yasengi takbiratul ihram, bukan takbiratul ula. Tania kata bere pamula tapi takbiratul ihram. Magi niaseng takbiratul ihram nasaba harangi ngerra sininna sewa-sewa sangadinna Puang Allah Taala. Jaji iya ko pura muita de pakira-kira linota ko tu kata bere, iyana tiasa sisumpung. Iya miko de nengka nata de pakira-kira linota, wai bahaya. Tapahangi ya? Sederhananya begini. Yasengnge maringerrang, narekko de na to maringerrang. Tapahangi? Yasengnge maringerrang, narekko de na to maringerrang. Bettuanganna, iya ko tingerrangi Puang Allah Taala, de na mungkin engka tingerrang salainna. Tapi iya ko tingerrangi salainna Puang Allah Taala, pasti teddengi paringerrang lao ko Puang Allah Taala. Tates ni gare. Engka tu tau makkeda massempajang, wingerrang sepedaku, wingerrang matumpung, tau kapau-pau mi ati. Tena mungkin masih di atas sibawa Puangnge, tengngerang dari Puang Allah Taala. Pakanjaki paringerrang, katu tu tau makkeda, iko ji carana ingerrang na de nengka nita, na de ji nakkeda Puang Allah Taala ita ka, makkeda ingerrang ka. Maka to tu lagi surongi lagi mena pigau. Maka tega tau nasabbi ko carana ingerrang de nengka muita. Iya ko meko nawa-nawai parellu memang papura pi muita. Lengi tu paringerrang, lengi nawa-nawa. Iya ko nawa-nawa makkalu ni makko kapang, makko kapang, makko kapang. Iyanatu ampai natteanna dita ko to massempajang itu tu matae. Natteangi makkapejjeng. Apa iya ko to makkapejjeng nengka mabbinta-binta lari mariri makkeda nulle iya napuangnge. Engka si mupa mapute nasaba malaeka nakapangi. Iyanatu tau pusang. Natteangi tu makkapejjeng walaupun nanti di di dalam ilmu hikmah dibahas. Biasa waggurui. Makkeda iya ko pole lalengngi namassu maridi, lari menre, malaikat itu. Iyanatu ko engka tau mappesabbi natutui matanna, nappejeppui, makkeda kega munennung, malaikat, lalenna ga malaikat e mola. Iyatu napake, tapi dewa paggurung ero. Dewa paggurung ero. Aja tapake, iyanatu ampai nakkeda Nabitta makkapejangngi. Paero to makkapejang maderri engka mupa. Purani makkoi buka mata, makkapejang ni makkoi. Mupa ini ero matu, engka tu mapute mupa. Mabbita-bita pada gagal lagi e. Iyanaro naseng, nulle malaikat nanya. Amu basi cide nasira kapang. Dena nasempajang, iyaro dena wedding. Nyampe tu dena wedding tutu mata. Engka to tau biasa tennega naseng peko pe Pak Ustaz. Apa ni? Apa ni kapang? Hah? Oh, 2 menit. Apa iyaro jangnge monri minta te 10. Maki. Jadi, makanya makkeda Nabitta, "An ta'budallah ka'annaka tarahu, fa illam takun tarahu, fa innahu yaraka." An ta'budallah, kasiwiangi Puammu. Kan? Makkeda, "An ta'budallah, kasiwiangi Puammu. Ka'annaka tarahu, senrawe-rawe, sikira-kira, atau muajeppuiwi." Tarahu, muita. Jaji kasiwiangi Puammu, pada ko muitai. Fa illam takun tarahu, narekko de mulle muitai, fa innahu yaraka, iya ki bawanno makkeda iya Puakku naitaka. Kega meta pake. Yakiki makkeda muitai Puakku, atau yakiki makkeda naitaka? Ah, iya ko yakini makkeda naitaka, iya kibani pada ko engka kamera CCTV. Iya ko kata bereki naitaka Puang Allah Ta'ala, naitaka roko, naitaka sujud, iya tu menyameng. Ri sesena tau de na matanre makamnya. Iya di ammengnge bangsa naku ya, iya banna tapake. Naitaka Puang Allah Ta'ala, tato naitaka mangolo memang sampai Allahu Akbar. Naitaka katabe, naitaka roko, naitaka sujud. Pada ko engka tau tudang, pada ko makkeda naitaka Puangnge, naitaka roko, iya tu menyameng. De na marejjing. Iya natu narekko iya tu menre tu marejjing tu. Allah. Wah, wah, wah. Maderri tu naulangi memang. Allah. Wah, wah. Mabbaca Fatihah ni teh, naulangi opi. Allah. Iyanatu paganggu-ganggu. Maega iya tu maega. Attareka aja semakko tu pammulangi. Apa dena melo, ko dena sisumpu siseng. Iya to na sisumpuna Allahu Akbar. Wah, manyamani nasedding. Iya tu marejjing dipake iya tu. Jadi, iya ko kero makkeda naitaka, iyanatu magampang. Jaji, engka memang to tu tau mulle pake iya tu makkeda pada ko nitai Puanna. Nasaba Nabitta mato makkeda, "An ta'budallah ka'annaka tarahu." Kasiwiangi mi Puammu pada ko muitai. Engka tau mulle dapi iya, iyanaro pammula. Tapi iya ko de tu le dapi iyaro, makkeda Nabitta, "Fa innahu yaraka," iya ki banno makkeda naitaka. Dena gaccau gampang iya tu. Iya, iyanatu magampang. Naitaka roko, naitaka sujud. Ah. Jadi iya tu yasengnge takwa, dena toli maringerrang tauwe. Paham ya? Jadi yasengnge takwa, dena toli maringerrang. Nasaba yasengnge paringerrang massu muttama. Tapi yasengnge takwa merasa diawasi oleh Allah. Nah, iyana riaseng takwa. Toli marasa, laita ko Puang Allah Ta'ala, lai kontrol, itulah takwa. Jaji mitau tassala, nasaba naisseng makkeda toli engka mitaka. Iya. Jadi ini mania. Iyaro nak nia e, ko de tapalai usolli akkarabanni, wakkattai massempajang loro, patanrakang makkaccio ko imangnge karena Puang Allah Ta'ala, Allahu Akbar. Iyami ko tania wettunna pake ki qadaan ko mabbasara e, ko maki mabbicara ogi, wakkattai massempajang loro. Ko mani assara ujami patanraka karena Puang Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Apa biasa tu engka tau terlambat. Terlambat. Mangoto ibaratna maccio ko tauwe. Na de naleppa sapiri massempajang. Melo leppa cadidinna makalele atina sedding. Senna lettu bolana pas assara. Pekkoni. Assempajang loro jolo. Tapi akkadani qadaan, saba taniana wettunna. Usolli farda salati duhri arba'a rakaatin mustaqbilal qiblati qadaan lillahi ta'ala. Aja takkeda adaan. Iya ko adaan wettunna, iya ko qadaan tania wettunna. Makkeda itu matu malaika, assarani tania naloro, makkeda adaan. Ya, itu. Iya ko de tissa mabbasara, bicara gini, wakkate massempajang loro patanrakang hukumnya assara ujami karena Puang Allah Ta'ala, Allahu Akbar. Itu. Jadi magampang pa iyaro. Apa iya tu ka niat e tania sempajang, isaliwanna minonroi. Tapi okkomi niat e monro taggattu sininna ibadah. Apa makkeda Nabitta, "Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa." Tungka-tungka amalae engkapi nasibawai niat, majeppu tungka-tungka amalae ilolongengngi sesuai aga yakattai. Ah, tapi penutup ya. Sininna jama-jamang agamae melo e tajama, pasisumpu manengngi ko niat. Niat e mitu nonroina ibadah dunia atau ibadah akhirat. Magi di tau linoe nangka le, magi di tau ogi e nangka lego-legota. Engka lego-legona pole to? Aga gunana lego-legoe? Onrong mappalempu nia. Iya ko to melo nasalai bola to massu na pole pintu to tudang jokka lego-lego cinampa. Pakanjaki rampenna nyawae, nipakanjaki abbujuna atie, naibaca doa perjalanan, nappa ipangolo. Makkeda degaga wakkattai ko sangadinna sappa ilu rennummu, pancaji iya jama-jamakku jama-jamang, oh makkiappalang suri munri. Jokkani. Magampang mo to. Iya ko engka pangojek, pangojek, paddare, paggalung, ko kuro pakanjaki niatta. Iya ko makkeda meka lo mangojek, bijang kemajara cicilan motoro gangka mau bangi tu cicilan itu dinaurusu. Tapi iya ko engka to melo jokka makkeda meka sapparengngi dalle halala keluargaku, mangka magi-magi kasi nangka wedding nangka towi nangka to patu ko agamae. Itulah orang mengejar dunia, tapi dia mendapatkan akhirat. Sahabat ini menjawab, napa makkeda Nabitta, "Aku baru saja didatangi malaikat Jibril." Kada silalona engka malaikat Jibril poleika membawa satu obat, mengajar, bukan membawa, mengajarkan kepadaku satu obat. Siapa yang berobat dengan obat ini dan tidak sembuh, namo pake mabbura na de nasawe namo dottoro itu de to naburai. Itu jadi makkeda Nabitta, saya diajarkan oleh malaikat Jibril itu dengan air Al-Quran. Yakni air hujan di bulan Naisan. Ya, sengnge Naisan itu April. Nah, ini bulan April. Cuma air ini diambil, ipattima langsung. Iya kene okku icappa na sengnge manyama cinampa na maega. De na cocok. Ndak boleh kalau sudah menyentuh benda. Makkeda okko isengnge ko spandek lari lokoro, de na cocok. Harus langsung dari langit. Itu dengan menggunakan wadah yang tidak pernah dipakai. Aja mo telli bakoro. Kantong plastik bawang na telli. Nappa tabukku bakoro e. Okkoni ro teppa kantong plastik e, manyameng toni palembang lokko botolo e. Nah, saya kasih begitu. Kalau Manado itu biasa palingan satu botol Aqua. Nasaba langsung ya pokok bakoro loppo. Tapassadia memang itu bakoro loppo lima, tapasijiji okko coppo'na sengnge. Okko gi pala'na bolae, tataro yase tadang. Iya na bosi. Alani. Iya, nappa tadoangi. Assempajang sunna hajjaki dua rakang. Iya ko de na gaga sadda makanja ko matinro manenni anakta. De na gaga suara. Atalani ko bakoro e. Makanja ko ki bakoro e doangi, pura pi doangi nappa palembang lokko botolo e. Jadi, tadoangiwi aga baca Suratul Fatihah. Pammulanna iyaro Fatihah jolo, akka 70. Nappa Qul Huwallahu akka 70. Nappa Qul A'udzu Birabbil Falaq akka 70, Qul A'udzu Birabbin Nas akka 70. Ayat Kursi akka 70, nappa Qul Ya Ayyuhal Kafirun 70 kali, nappa itutu salawat. Iyanaro yaseng air Al-Quran. Namo tataro 5 taung, de to na lumu-lumureng tu. Sampai 10 tahun itu tidak berubah. Dan dia bisa lebih bening daripada air Aqua. Iya metto ko okki botolo e lai doangi, lai ita-ita iya tu berubah. Berubah itu warnana dari kekuning-kuningan keruh menjadi bening. Makkomui doangi na berubah. Saya sering itu, hampir setiap tahun mendoakan itu. Yang paling banyak itu satu tahun kemarin di Wamena. Nasaba usuroi jamaah e, paka tadaki, nappa tadoangi. Oh, pada mapattima wae bosi, nappa natilo kamaraku. Lebih 100 botolo, nakku mate kali. Mancaji massuronga pante loppo dua, lo do maneng itamo koro malam anak kadera, wenre massulekka nappa udoangi koro. Itu hampir satu derum. Udoangi. Saya lihat itu air itu berubah. Jadi, karena saya nyalakan lampu, kemudian mendoakan dengan memperdengarkan suara lafaz Al-Quran. Berubah itu. Berubah warnanya dari keruh itu menjadi bening. Ya, ku pertama ku botol Aqua, na ipasideppe air Aqua, de nisseng ite makkeda wae bosi. Itu. Kenapa? Karena memang itu air luar biasa. Dan itu kalau sudah berubah warnanya, itu sudah jadi obat. Namo tataro sitaung de to na marigaga. Aga barakka'na? Iya ko engka tau de gaga wijanna pura mallakai, pura mabbaine na de gaga anakna, tasuro minung itu. Suruh minum. Jangan dipanaskan. Aja tanasui. Tapi carana minum itu maghrib dengan subuh. Selama 7 hari. Engka tau panrita makkeda jangan mulai hari Rabu. Paling tidak mulai hari Senin, Kamis atau Jumat. Ko pamulai inung. Jadi, namo tu sitongenna pamula mabbura, makanja to ko tania esso Sining, esso Kamis, esso Jumat. Karena kenapa? Saya pernah tanyakan ke ulama hikmah, magi na esso de nabbura te ko esso Rabai? Makkeda Nabi Ayub itu kena penyakit di hari Rabu dan disembuhkan di hari Kamis. Jadi, eppa nabi esso Raba maneng nakenna ilasa. Engka isembuhkan hari Jumat, ada yang disembuhkan hari Kamis. Iyanaro nala dasar tapaul. Tau matotta riolo nala sennuangengngi. Makkeda aja na iyaro monroi mabbura, esso nonroi malasa nabie. Gitu. Makkiro. Padahal kan tidak ada jenuhnya to, nala sennuangengngi. Iya, ko meki mabbura, makkeda-makkeda tua, takut to malasa, nanti mina lo rumah sakit, muattengi lo rumah sakit, araba, aku to mati, naku bajai. Ndak mesti gitu. Cuma ulama-ulama hikmah itu begitu, ada pengaturan-pengaturannya. Pada itu ko Juma'i, kada kega bettu makanja ko Juma'i. Iya ko macawe Juma'i, sibawa pura majjuma te makanja ladde. De tu gaga mulai ko ele ko Juma'i, wedding kamo tu mulai subuh siseng. Iyanatu apa ko engka botting ko Juma'i, tette 11 itu napakkali, ustaz e nana dodoi. Elo maka topa. Iya, rata-rata itu, apalagi ko pake sanro-sanro te. Magai makanja ko macawe Juma'i, nasaba noi malaikat rahmat untuk sholat Jumat. Pura majjuma tauwe matu, engka mopi malaikat e de narewa. Makanja tu iya tu. Makanya rata-rata orang pindah rumah baru itu sesudah sholat Jumat. Makkiro. Okkomi tu perhitunganna. Makana makanja, makanja, nonroimi malaikat. Megami malaikat, millau doangengi. Kan makkiro. Nah, iya. Jadi, pada itu gaga tau lette bola baru mangaribi, engka ga? De gaga. Nonronna setangnge. Tette 5 massuni setangnge. Iya, melo i masiang, massuti setangnge. Itu kitonunna. Jadi, makanya ulama kita itu dari dulu itu karena sudah tahu ilmu alam. Nissa to itu perputaran waktu e, makkeda, oh, iya ko wettunna no malaika e, tette seko e. Tengah benni to, pa isuroki moto massempajang tahajud. Melo i subuh, no si malaika e. Aja matinro koro, pura sara, aja matinro, nasaba mega laso ko tu. Itu sudah diatur para ulama dan karena memang ada kaidahnya. Cuma idi demi ni rulle baca mana si pasi kenna-kenna mana nyaro. Tapi karena orang tua dulu itu ilmunya banyak, maega nonroi magguru, nagguru ini ilmu jinge, nagguru ini ilmu tasawuf, nagguru ini fikih. Sehingga dia bisa koneksikan. Pada mi dottoro e, iya nampura marru'ya, magguru ru'ya, nagguru to dottoro, nagguru to mappessa, tanpa nissa ko nasai memi ru'ya iya. Iya ko dottoro anu nasai memi operasi ya. Iya ko anu ya nasai lesse mi ura'na memi pessa. Itu padahal iya ko lesse ura'na, pessa bawani. Bettuanna tini lo ko pangessa. Naparewa. Itu iya mi ko makkeda melo ibadah. Alengi dottoro. Itu. Iya mi ko atama engkaga tau atama-tama lo dottoro. Degaga tau natamai setang, nappai tilo dottoro, tilo rumah sakit. De nisseng, paling na sonti, bilang mekko. Kada sonti mani aja nangaru. Engka mato dottoro, na iyatu tau tama-tamange, itu aku tilo ko paru, ye, paja, ko setan, ikalamnya ko setange. Nah, kalau mi setan, ko engka tau tu setan, mata yase ini di. Iyanatu ampai paru ya de na sembarang. Nangka paru ya tuli kajili-jili ai de. Iya, nasaba mage iyaro setangnge ka makkoro. Ya ku yase tingkatanna na idi de. Ibacangnge ya kursi yolo ke lettu ya kursi nana ya paru ya. Maka dari lalo maka na apa la ina ko lancar de. Mage yase. Iya, iyanatu ampai Imam Malik ni tau ladde setan nasaba akkadua ina patamma korangi sesso siwenni. Jadi, saya kembali. Makanya ini tadi, air hujan. Ya, bamoro tabacang ya. Dan itu satu kali duduk. Dena cocok makkeda, gangkana jolo kudu alang. Bani pema pasti upaterui. Dena cocok. Dan tidak boleh lebih dan tidak boleh kurang. Matanrang matotu. Iya ko dena berubah warnana, tuli malucca, istilahnya agak keruh, berarti suratul Fatihah yang kurang. Iya ko samanna engka roppona ilala, pi goccangi makko samanna engka roppona ilala, berarti ayat kursi itu yang kurang. Iya ko pada ko engka minyakna, berarti surah Al-Ikhlas itu kurang atau lebih. Nah, dena na cocok ipake tu ko engka kurang salah siddinna atau lebih. Makanya memang harus dihitung pas itu. Tidak boleh lebih dari 70. Maka gampang, tasbih banna tapake, aja na yari pessa-pessa, Pak, madari lupa ke dipessa. Makanja ko engka tasbihta, talengi pembatas, maka dawo gangka ya 70, tabatasi nyokoro. Nappa tabacang. Nadapi siero bacang. Saya itu kemarin membacakan karena agak tenang. De umalessi baca ini. Saya itu baca mulai jam 1.30, hampir jam 2 malam, itu sampai imsak baru selesai. Iya. Karena saya baca betul-betul pelan-pelan membaca. Iyo pokok ibalai, sijammi lebbi cedde. Sijammi lebbi cedde ku ibalai. Apalagi waktu keluar dalam salam ini, dalam keluar dalam salam ini, dalam deh. Tapi mesti bersuara. Dena wedding engka suara tamaiwi. Makanya kemarin saya di Papua, tiap hari biasa ketawa mabuk, agora-gora. Jadi saya perhatikan, wenni aga na aman. Oh, ternyata kalau malam Jumat itu agak aman. Nah, itu. Jadi saya bacakan di malam Jumat. Itu sampai selesai. Tapi itu luar biasa. Ada beberapa jamaah itu menelpon, "Weh, terima kasih banyak, Ustaz. Luar biasa, karena itu penyakit kankernya itu bisa hilang." Cuma, iya ko pura tadoangi, sembarang mo tau minum itu, karena di bawang. Nigi-nigi taleng. Dan itu harus diminum selama 7 hari. Setiap sore dengan subuh berturut-turut, tidak boleh terputus. Iya ko tau degaga anakna itu minungi, yalengi isyarat langsung itu. Ada jamaah saya ini yang dari Sorong. Jadi, degaga si anakna, belum diberikan keturunan. Suruh minum, saya doakan itu, kemudian suruh minum. 1 minggu itu saya pulang ke sini, baru dia menelpon. Maka engka isyaratna, Ustaz, suruh petunjuk, ambil anak begini, anak laki-laki, dia lihat itu narengi, rengi anak-anak orang Papua. Makkeda ka suroni mala na papuana piarai. Wah, marejjing apa aku ya tiala. Kakak ndak, suruh jamin saja. Jadi najamin. Alhamdulillah satu minggu setelah itu istrinya hamil. Jadi itu isyarat langsung memang. Jadi makkeda meto gurutta, iya ko minungi, de nadapi pitung esso tu nengka petunjuk. Iya ko muitai engka anak-anak aroane pole ko, sappa ko anak aroane mupiarai, aja na makkunrai anak aroane mupiara. Nappa yaleko keturunan. Iya ko mannippi ko napolei anak makkunrai, anak makkunrai mupiara. Kecuali mannippi ko hamil, kemudian hilang, berarti ditakdirkan memang tidak bisa punya keturunan. Jadi meto gaga totomu mappunnai wija-wija. Iya. Jadi itu anunya. Jadi itu suami istri minum kalau yang ini. Kemudian fadilahnya air ini, makanya biasa dulu taruh. Iya ko inungi selama 7 hari, itu Nabi mengatakan engkau akan terbebas dari penyakit sampai 1 tahun ke depan. Tapi itu ko inung itu, Pak, itu kalau kita buang air besar, itu kayak bau hangus. Karena itu memang membakar jin dalam tubuh. Iya. Jadi mabbau makku tu, pappada iya tu anu purai tunu. Itu kalau keluar itu, kalau kita minum itu, dan ndak usah dipanaskan. Cukup sedikit, namo tassiteggo mi tinung setiap pagi dan sore. Itu luar biasa itu manfaatnya itu. Makanya saya, dan kan tinggal beberapa hari, ini ko dena nabosi sabaran nih. Ini ko bosi mopi. Iya, Fatimah memang nih, ini nak dongi. Aja nataling ustaz, mega masa berapa hari yang lalu menelpon, nasa ubawangi la bolata nah. Iko nak dongi, pada rasa-rasa ki. Desa di desa seddi nguyaki ustaz tu ya dongi. Iko bawang. Ana ke ustaz si melo nadodongi. Kakak ya ko de mulle dongi, alengi Pu Imang ku ti makampung ya makanya iko dongi cede Pu Imang. Iya, sebenarnya ndak lama ji kalau kita bacakan gitu. Iya, cuma kau baca santai betul, nah itu. Iya. Jadi itu namanya air Al-Quran. Tataro ya kong kataki buat tataro. Namo monro 10 tau de tona lumu-lumureng. Ada di rumah itu sudah 4 tahun lebih itu. Saya cuma tes saja. Sedikit itu saya simpan 4 tahun. Dena lumu-lumureng. Tuh lima komiro agak bening tapi itu sedikit saya simpan. Biasa memang saya tidak habiskan betul karena biasa ketemu miloi saya tidak kasih. Karena memang untuk dipakai. Iya ko nu cedde mi melo ya bere kecappu. Iya mpe upagguru ki, mappamulai bacana, tata caranya. Nasaba biasa wettukku makkuliah biasa ubalu. Saya balu sampai 5 juta itu saya jualkan satu botol Aqua itu. Nasaba de metto nulle missengngi te makkeda wae bosi. Te ko makkedai lambung, ya mana tu tala. Kan makkeda penyakit ma, ya mana tu tala. Biasa poda makkeda aja muwaja, aja tawaja, ko de nasau. Yang penting itu gas tinung. Aja mau tawaja, tala mani jolo. Saya selalu kasih tahu begitu. Nah, cuma lama kelamaan saya ndak anu lagi karena saya ajarkan ke masyarakat. De, terpakai karena itu ilmu ndak boleh di, saya mengatakan ndak boleh disembunyikan. Sebenarnya kuncinya di situ, Pak. Rata-rata orang yang mengobati itu yang tahu atau ibaca, enggak. Termasuk kan ayat, doa ruqyah kan ada. Ketika Rasulullah diruqyah oleh malaikat Jibril tuh, namo de tala paruqyah sitonganna. Iya ku iya tu ya pala, nibaca ketellu. Iya ko de nassu jingnge, terbakar itu di dalam. De mi napagguru paruqyah, ada doanya itu. Ketika malaikat Jibril meruqyah Rasulullah tuh, kan pura ruqyah Nabitta. Ketika dia kena sihir. Makanya malaikat Jibril datang meruqyah, membaca doa itu tiga kali. Itu ada di Sunan Abu Daud itu. Iya ko paruqyah, napagguru kiaro kali dan naruqyah. Nggak makin. Aneh itu, Pak. Cuma saya tidak bongkar, makanya matu paruqyah, weh, bongkar dia rahasia. Kan itu. Itu yang sering saya baca, Pak. Ketika matana saya tinggal lele, kumadari matana mata, saya baca tiga kali itu di air kemudian saya minum. Dan memang dikatakan di dalam riwayat bahwa siapa yang membaca doa ini yang dibacakan oleh Jibril kepada Rasulullah ketika Nabi kena santet, dia mengatakan Nabi kena santet. Makanya itu yang dibaca tiga kali. Malaikat Jibril yang bacakan itu. Makanya ketika memakai doa itu kita tawassulnya ke Rasulullah, baru tawassul ke Jibril. Bacakan Fatihah Nabi, bacakan Fatihah malaikat Jibril, baru sudah itu baca tiga kali. Itu dipakai. Oh, itu makanya ko de nassu jingnge, terbakar itu. Itu ada itu, Pak. Jadi cuma saya tidak bongkar. Saya kira cukup sekian. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, itu sempajangnge apa? Baca, kedo, edo, baca, kedo, berarti gerakan. Kemudian paringerang. Iya paringerangnge natambai to panrita cidi makkeda appejeppuang. Iya sappejeppuang, makkeda iyaro to massempajang iyakini makkeda lettu. Edo, engkero. Iya niat ewe tellung rupa. Tellung rupa niat. Engka tu matu tau mappangewangi, jaji meloka pangolongangi, supaya aja tappangewang. Nomoro siddi, engka tau makkeda iya tu niat e de tona parellu ibaca. Iya to ko na bolae melo lao massempajang, Na iya to kan niati makkeda meka lo massempajang loro ko masigi e. Iya mula tu na masigi e langsung mano katabbere. Aja mubaca usolli. Kada tu pendapat makkoro. Biasa ki runtu tau makkoro kan. Ah, iyana tu napake. Cuma iya tau panrita e puadai makkoe alena pangulutta Imam Malik. Na iyaro alena pangulutta Imam Malik mancaji dasar i makkada to majjenne memang okko bolae, nappa to lao masigi e. Elo? Jadi aja najjenne kenna masigi e, yala onro majjenne. Okkoki bolata majjenne. Itu majjenne memang na. Nappa ni ko to lao masigi e, lai jagaiwi pakkitae, aja na to rikajili-jili. Ijagai toi timue, aja na mabbicara ko tania sikkiri, baca Quran. Jaji to cukup mi mallalang, to massikiri. Ko to pura narona mannia, ako boleh makkeda me kalau masigi massempajang loro. Gitu. Ina to latu na masigi to kera dere bamani Allahu Akbar. Nasaba pura memang ni mappasisumpung istilahnya. Engka mola iyaro tapi dena pada-pada. Capu pelo na tellu patang okko saliwenna masigi na pertama. Langsung bani katabbere. Itu kira. Alena pangulutta Abu Hanifah, iyaro niae ku jenne. Mangka masalah matu apa? Iyanatu nengka pendapat makkeda, narekko purai ipake majjenne, purai ipake massempajang jenne'na sempajangnge, de nawedding ipake mangaji. Jadi misalna majjenneki untuk massempajang mangaribi, nameloki mangaji, laoki majjenne, memang apa jenne sempajang tu natajama. Iya, iya, Abu Hanifah nanya. Nappa ni yako puraki massempajang mangaribi, de nawedding ipake jenne'na sempajang mangaribi, massempajang issa. Namo de na batal, tette de nawedding ipake. Iyana puraki massempajang mangaribi, assuki massempajang majjenne, nappa massempajang issa. Iyana pendapat. Engka kamma matu paddakwa tangkalinga, makkeda iyaro jenne'e ciddimi wettu sempajang. De nawedding dipake massempajang loro jenne'na sempajang apa kasa? De nawedding dipake massempajang asara jenne'na sempajang loro e. De nawedding dipake massempajang issa jenne'na sempajang mangaribie. De nawedding dipake mangaji jenne'na sempajangnge. Makkutoparo pemeng de nawedding dipake massempajang jenne'na ngajiangengnge. Enaro pendapatna Abu Hanifah. Nasaba iyaro niatna wita menurut penjelasanna tau panritae, iyaro niatna Abu Hanifah ko melo massempajang ina okke he jenne'na. Na de to nawedding to majjenne ko de natama wettue. Nggih, iji tamapi wettu sempajangnge to majjenne. Salah ga Abu Hanifah? De na salah. Nasaba perlu itapahang. Iya Abu Hanifah, kenri monro, okkui Irak. Irak nonroi, onrona Saddam Hussein almarhum. Naiyaro Irak sibawa Madinah siabela ladde. Naiyaro wettunna Imam Malik, Imam Abu Hanifah, ulama pertama. Alena tau panrita pammulatu. Taung 80 hijrah, najaji. Berarti 70 taung matena Nabitta. Nappa jaji. Jadi, makkeda kamaki Abu Hanifah siruntu Nabitta, Imam Malik siruntu Nabitta, Imam Syafi'i, Ahmad bin Hanbal, de siruntu Nabitta. Nasaba Abu Hanifah lagi tau panrita pammulang, 70 taung matena Nabitta, taung 80 hijrah. Nappa jaji. Okko Irak jaji. Na iyaro wettue depa gaga kitta haddese yoki pappada makkokoe. Engka yaseng Sahih Bukhari, engka Sahih Muslim, engka Sunan Abu Daud, engka Sunan At-Tirmizi, depa gaga. Engka Al-Muwatta Malik depa gaga. Depa gaga haddese yoki. Napala maneng mopi tauwe, engka mo tau moki haddese tapi yoki Madinah monro. Siabela ladde, na depa gaga pala luttu. Oto depa gaga. Untae lagi marejji napake te nyarangnge. Iya jaji, iya ko engka pendapatna matu, de napada pendapatna tau panrita maddioloe, wedding jaji depa nalolongengngi hadesana. Makkiro. Tapahangi. Ya jokkiro monro, depa nalolongengngi hadesana. Nasaba Imam Malik mana tu tau panrita mazhab, moki kitta hadesa pammulang yang disebut dengan Al-Muwatta Malik. Iyana Al-Muwatta Malik kitab hadis pertama, Imam Malik moki. Iya dia membukukan hadis pertama. Kemudian, aja to mappangewang okoro, tapi makkedani Imam Syafi'i, iya jenne'e, ciddi jenne, wedding ipake massempajang lima wettu. Lima wettu, majjenneki massempajang subuh. Natakko depa nabatal naloro, pake si. Sempajang loro, depa nabatal nassara, pake si massempajang assara. Mangaribi na depa nabatal sempajang, depa nabatal jenne, tayaro na pura majjenne sempajang subuh. Pake si massempajang mangaribi, iya ko demopa nabatal na issa, pake si massempajang issa. Narekko demopa nabatal na subuh si, aja na mupake, apa maksimal, engka to makkeda tellumi. Tellumi wettu. Okkoni monro perbedaan pendapat. Kemudian, iyanna mua tayammengnge. Tayammengnge de nawedding ipake dua sempajang. Sepakat massamaturu tau panrita pappikie, makkeda ciddimi wettu. Iyako mattayammengngi massempajang loro, batal tak batal, mesti mattayammengngi pemeng massempajang assara. Iyako jenne, napalaba tau panrita. Wedding dua sempajang, wedding tellu sempajang. Wedding tu ipake mangaji, wedding tu ipake massempajang. Siang penting pura ko majjenne. Makkiro. Jadi, okko itu na berbeda. Abu Hanifah na berbeda nasaba de nalolongengi hadis. Bahkan engka pendapat tau panrita pura ubaca makkada alena pangulutta Ahmad bin Hambal. Ahmad bin Hambal marepa jenne'na sempajang mangaribin, 30 taunna. 30 taunna jenne'na sempajang mangaribinna napake massempajang subuh. Selama 30 tahun. Tabayangkan iyaro de natinro selama 30 tahun setiap malam. Iyanatu ampai alena pangulutta Ahmad bin Hambal ini tau dada setang. Apa akkeppai temma koranna sesso siwenni. Akkeppai temma koranna. Iya ko mangaji ko purai subuh temma na loro. Iya ko nabaca ko purai loro temma ina mangaribi. Iya ko purai mangaribi napatemmai sebelum matinro. Purai ro matu matinro moto massempajang tahajud napatemmai. Jadi, makkada weddigga, engka ro panrita mullei, ku yalengi kemudahan. Iya ku bangsa nata memang ngaji, nami patemma wedding satemma ko kudu Allahu ikan rusu. Itu, jadi, iya ko iya roya, engka narampe gurutta Kali Sidenreng almarhum, makkada engka tau panrita ko Sengkang, kepala korang, passadia Sengkang, riolo mero, wettu namo pale na magguru gurutta Kali Sidenreng, magguru mopa ko Sengkang, makkada nulle patemma korang yang kedua. Kedua mi napatemma korangnge sesso. Jaji, iya ko mangaji mi ko purai subuh, temmai na loro. Purai loro na mangaji, temmai sebelum, ko moto ni mattahajud na temmai. Jaji, kedua temma koranna. Nah, iyo widi mi ko ramalangi na temma ciceng. Namo iyaro pada tomi barung-barungi. Ada biasana, tapi itu syukurna tu mappatemma koranna. Kemudian, iyana Ahmad bin Hambal, nasaba engka memang to haddesa polokko pangulutta Aisyah, makkeda iyaro Nabitta marepa jenne'na sempajang mangaribinna, napake massempajang subuh. Ah, iyana napake tau panritaewe, de nalolongengngi alena pangulutta Abu Hanifah, sehingga berbeda pendapatna sibawa tau panrita madimonri. Ah, makkiro. Jadi engka kamma matu pacarama tama ko kampotta makkeda, de tu nawedding ipake jenne'na sempajangnge mangaji, atakkaraki wo pendapatna na Abu Hanifah nabaca iye. Gitu. Teman, tessenni, de nattapangewang. Iya mi ko de tissengi makkeda, wah, pendapat baru sih, padahal de na baru mettani, idi mi napai lolongeng. Makkiro. Jadi makanja tu ko tapaham maneng, makkeda, oh, engka memang pendapat makkoro. Ah, engka mi ko agamata yaseng jaddidul wudu, mappakabaru jenne. Kega yaseng mappakabaru jenne, de narusak jenne na to majjenne. Oh iya, makanja. Makanja. Yalengngi cahaya iyatu tauwe pada cahayana uleng tipu. Iya matu ko sori monri iyana tu tau yaleng cahaya ko Puang Allah Taala. Materrang. Iya, materrang. Apa iyatu jenne nurun. Al wudu nurun. Iyatu jenne cahaya. Iyana tu nakkeda Nabitta iyatu bekas-bekas, yasengnge bekas. Iyaro nagessai jenne mattappa matu ko sori monri. Iyatu iya ampai ko majjenne, ka ede atu na ukku mi bawa tellu lampa lao pakoe. Hah, Imam Syafi'i makkeda yang penting marica tellu lampa ulua. Namo de noppe, namo ko mi cakkongnge pakoe. Purani bahas, wettunna bahas jenne to. Iya ku iya majjenne ina usapu manengi haulukku nappa wala doccilikku. Magi usapu ulukku na iya ku iya makkeda haddesa ena melo ibaca ro makkeda, maccahaya matu iyaro purae nagessa jenne. Iya ko tellu lampami. Napadani atu milla-milla ni atu. Yo poko marica maneng hai, namapute maneng ro matu. Makkiro. Iyatu ampai ya lau sapu maneng haulukku makkeda, iyaro maccahaya pita maneng. Itu apa iko tellu lampami maccahaya, ai madodo. Iya tu ampai, sapu manengi. Ko to majjenne. Jadi makkiro, paidana mi Allah. Tapi namo tellu lampa, ko Imam Syafi'i assani. Makkiro. Kemudian, niat e. Makkedaka onna engka mannia ko memang ibolana. Engka to mannia iya ko majjenne, iya ko Imam Syafi'i de nakalala. Iyana de namakanja tettommu, mupangoloi atimmu, mupakanjaki rappanna nyawamu, nappa ko mupallebba niat e, okko itu makanja ladde. Okko itu makanja ladde. Nasaba maga, genrupa ko patarone Imam Syafi'i. Engka nia at-talaffuz bi niyah, lai palla-palla ni niat. Palla-palla, bettuangenna, napakedo atimu. Iyanatu nengka baca usolli. Ya to? Tapi iyatu niat e tania sempajang. Tapahang ya? Tania sempajang niat. Apa isaliwenna kataddere nonroi? Iyanatu ampai niat e wedding madicarogi. Apa tania sempajang? Tania sempajang. Maka nakamaki iyaro niat sempajang tania. Isaliwenna nonroi. Apa iya sempajangnge kataddere pammulanna bere selleng tutui. Nah, sebelum kataddere kita mannia, iyatu ampai wedding mabbicarogi, apa tania to sempajang. Nah, jaji iyako engka tau parotesi makkeda, maje nengka tu ibaca usolli, ajana, nanamoje tidi, tau biasa makko to, to. Maderri engka tau ko cakkaruddu nasaba meloka matinro. Mata nallo bawang na matinro, aja muappau-pau. Makkeda cakkaruddu kasa ini ka matinro, niatna iyaro. Malah ni engka gulu engka to tau deaga na pau-pau lappa bawang mi mangerro. Begitu. Pada itu tau melo massempajang. Engka tu baca usolli farda sholati duhri, engka to, makkaban, Allahu Akbar. Makkiro. Jaji aja na tappangewangi. Makkedani Imam Syafi'i, iyatu ampai Imam Syafi'i mega napake NU. Jadi, aga senna, majelis taklim muslimat ewe, muslimat NU, tapake iya. Yang namo isaliwenna iyaro, ko de tamelo idi mani bawang. Tapi engka kuncina ko iya matu, matu ko le kesimpulan. Makie, iya ko ibaca usalli fardu salati duhur. Ibaca ipalla-palangi nia. Manyameng ri sesena tau nappai magguru. Eto? Apa marejji mappangolo? Marejji mappangolo. Pura pi iyaro nappa Allah. Iya ko ibacani Allah, ipatteddeni pakkira-kira linoe, nipasisumpung alewe ri Puangnge, iya ko de nagaga ingerang sangadinna Puangnge, paringerranna iya tu. Kataddeni. Iya ko de tulle mola iyaro, engka makanja ladde. Menurut pendapatna tau panrita di ulama Syafi'i. Kega? Ipatamai niae okki lalenna kataddere. Ah, iya marejing-rejing. Jadi, upakoli memang. Ipatamai niae okko ilalenna kataddere. Iya ko to makkada Allah, okkoniro yattokangati usalli farda salati duhri arba'a rakaatin mustaqbilal kiblati adaan ma'muman lillahi ta'ala akbar. Ipatamai. Kita coba gere. Allahu akbar. Okki ritaro. Allah, okki ripatama. De naleppakangi lillah, atto ati nipake. Iya nitu ko de namajatta, malampe ladde iya ana. Allah. Malampe ladde nitu. Masalah nitu. Iya nampai makkadaka, iya di tau de namajatta, bateta mappangolo, appangoloki riolona kataddere. Tapi iya idi majattaena, tapatamai niae ri lalenna lapas Allah, ri lalenna takbiratul ihram. Dua laleng. Idi menikega metola. Gitu. Pak, de je tu na cocok ukuratta yukurukangi tauwe. Iyana ukuratta melo yukurukangi tauwe tu maci susah itu. Gitu. Iya tu ampai imangnge ko to marimang, iya nangka tau matoa imonri. Aja na malampe, namo pakkapala korangngi 30 geso aja. Tania alewe tiala pangadu. Makmungnge. Tania alewe, iyana natu nangka sahaba, kadegai Nabitta, na alena mancaji imang, pakkapala korang apa ha? Mancaji imang, mattangangi massempajang, nangka anak denni terri. Terri anakna iyo na apa makmungnge we, makkunraie. Nateppi makkedai, tappa makkedai, mannawa-nawa sipali ni roko, atinna makkeda, "Usalai jeje sempajangnge patterri anakku e." Atau upatterrui. Napatterrui sempajanna. Pura mani massempajang, nalottanai Nabitta. Makkeda, "Ya Rasulullah, maga ko makkuiro? Ko mattangangnga massempajang, naterri anakku. Walagi anakku ro napaja terri atau upatterri sempajakku?" Tappa makkedani Nabitta, "Niga imang?" Tappa imangnge yakkutanang, "Niga imang?" Ollirang ero? Yollirang imangnge, nakkeda Nabitta. Natanai makkeda, "Maga sempajanna imangnge wettunna terri anakmu?" Nasa makkomoi. Tega perubahan. Nasa, de namaponco bacana, nasa de. Ah, ipodanni imangnge. Iya koi makko makkuaro nangka nana terri, aja namalampe bacamu. Itu imangnge tu de nawedding alena nala ukurang. Iya nangka na tau matoa tenre-tenre uttuna makkua imonri. Aja napa masusseng itu. Nah, jadi penting, apalagi ko wiring laleng. Nah, jalan poros lo Juppandang, jalan poros Palopo, nangka kasi tau leppa massempajang loro. Idi imangnge aja namalampe ladde. Aja namalampe ladde nasaba magi engka tau maseka okko tu leppang. Aja yoko ko kilala pesantren, na dega tau maseka ko tu. Ko ilala pesantren ko ni meko baca sidi geso iko mani bawang. Iyanna mo narekko isaliwangi, aja. Itai keadaanna makmungnge. Nah, iyaro, iyana tu imangnge pale na sapiri. Pada mija tu sapiri oto e. Iyana engka tau matoa wetta mururang aja lalu lupa-lupa yo to mapeddi wetta tu. Kiro. Jadi iya ko tau malolo anak-anak malolo manammu, bala ko mario tu ko mabbala ko. Jadi, iyana engka tau matoa ko tu ai. Tuli kagora-gora tu. Malessi ladde, mana malessi ladde. Pada mija ko toroko, aja na tu tappetta-tappetta. Nasaba iya tu tau matoa e nappai kasi mewai alena, iyana pura mallokkong uttuna maderri mangilu. Aja muabbala-bala, iyana tu, tapi engka to tu janna sempajang tatongka-tongkang. Makkeda Nabitta, iyana tu sempajang makko itu dega itu makninana, lailullungangi matu itu sempajanna ko suri monri, nappai rimpaka lokko rupanna. Itu massempajang. Iyana tu ampai mitau ladde ta ko tu tau tatongka-tongkang itu. Massempajang. Apa iya tau iya, engka meto makko, Allahu Akbar, sami Allahu Akbar. Bisa kada ku iya mage nak baca. Apa siterru-terru mi. Jadi, ini pentingnya. Kemudian, Rio kabe mania e. Jadi iya ku Imanta Syafi'i, iya punya nak dua he. Tabaca usolli, de tabaca usolli, tapalla-palami apa makie. Iyaro nia e tugasna atie. Atie punna tugas. Eto? Jadi iya ko to ati mi nia e, napalaba tau panrita e. Tapi engka pakkutana, pakkutani. Di ulama Syafi'iyah, makkeda, nia e mitu pallaisengngi rupa-rupanna sempajang. Nia e. Mega tana iki. Aga bedana sempajang loro siba sempajang asara? To? Nia. Aga bedana sempajang sunat tahiyatul masjid siba sempajang sunat jenne? Na pada-padamu dua rakaat. Nia. Aga bedana ko imangi siba ko makmungi? Nia e mi. Aga bedana ko wettunna siba tania wettunna? Massempajang loroki tapi na asara mani tajamai. Nia e mitu, apa pada-pada patanrakangnge. Iyanatu nakkeda Imam Syafi'i, iyana masalah-salah niatmu, masalah sempajamu. Coba gare. Engka tu tau makkeda deni pala-pala niat, mannia bawang, ya ko de mupala-pala ni aga memang iyaro. Ko de mupala-pala. Maga iyaro niat. Mulle ga pakkalu makkeda massempajang, makkacoga ko imang sempajang loro jama, mulle ga. Jadi makkeda iyanatu apa makkeda tau pandita. Iya ko mumanniat ko, mubaca iya usolli ilaleng ati togi ha, mupalla-palla togi ha, mujeppuiwi. Makkeda dena natassala-sala. Iyami narekko de mupalla-palla iyaro, bettuanganna de mupakkalu iyaro niat e pilalenna atimu ko ati de mupake, masalah-salah itu. To? Cuma kami tau panrita makkeda ya okko abolaku manniat. Ina deanna kalangi Imam Syafi'i, makkeda Imam Syafi'i. Iya sange niat, tatoppi melo massempajang, apa iya ko bolae niat ni melo massempajang, tania niat sempajang. Tegere. Iya ko kui bolae niat ni melo massempajang. Iya ko ki masigi niat sempajang. Kaga tau makkeda ko bolaku manniat, kan niat melo melo masigi itu. Niat ni melo lo massempajang, kegi ni monro niat sempajang. Makkeda iya ko tattono no makanja na lempuna tattonge, pangolo iya timu ri Puang Allah Taala, pakanjaki rampenna nyawamu, iya ko makanja ni pappenadimu, pammulaini. Aja muterburu-buru, apa engka tu tau depa namakanja tattona nasolli. Itu kan. Makkiro. Iya ko iya, idi mani bawang, keke tatta. Nah, itu. Iya ni niat he. Kemudian, selesai niat, doa iftitah. Iyaro doa iftitah e, mega to rupanna. Pura lo baca-baca pilalenna kitta'na Profesor Doktor Wahbah Suhaili, 12 doa iftitah. 12. Siaga ditapala. Allahu Akbar kabira. Ini wajjahtu. Allahumma ba'id baini. Iya. Iya tu ko ku Indonesia, masaworo narampe te makkeda ku Muhammadiyah, Allahumma ba'id baini. Eto? Iya ko NU, Allahu Akbar kabira. Eto? Makkuye. Engka tau panrita pura talitiwi. Nataliti tongengi nasaba 12 doa iftitah. 12 ibaca. Tapi ubasangi sunnah nia. Sunnah nia. Sunnah ya doa iftitah tania wajib. Ya ko de tabaca, de nabatal sempajangnge. Makurang mi apalanna. Eto? Kaya tu pahalae okki bacae monro. Pahalae okki bacae, iya ko malampe ibacata, maegai kapalatta tu. Apa iya tu baca Korangnge, siddi mi lapala tabaca laleng sempajang, 150 palanna. Iya namo tu makkedangi Yasin, Allahu Akbar. Engkana, to? Tapi tau patu kunrunna ko iya mitu bana baca. Ije, apalani? Paringngerangnge lari lokki akhlak e. Lari lokki ampewe. Iya ko makanjai paringngeranna te ko massempajangngi, makanja tu ampena. Makanja. Iya ko makurangi paringngeranna bacana mi malampe, apalanna mi maega. Sisalani ya. Apa iya je sempajangnge, Pak Bu, tania pakkasiwiang baru. Makkeda kammaki nabitta manenang sempajang de. Nabi Isa mopa naisuro massempajang. Nabi Adam massempajang. Nabi Musa, Nabi Zakaria, Nabi Yahya, Nabi Ibrahim massempajang maneng. Maryam massempajang, indo'na Nabi Isa. Massempajang tu. Jaji aja takkeda sempajangnge, nabitta manenang kana sempajang de. Ina sininna nabi engka maneng sempajang. Makanya Nabi Zakaria kan massempajang. Wa huwa qaimun yusalli fil mihrab. Kan ayat to? Pakapala Quran. Napala kapa wa huwa qaimun yusalli fil mihrab. Tettongngi massempajang ri lalenna mihrabna. Jadi massempajang Nabi Isa, napau to makkeda saya diutus untuk, iutus nautus ka Puang Allah Taala untuk massompa ri Puakku mattumali ri indoku, tettong massempajangi mapparentangi sekkai. Nabi Isa massempajang. Jadi itu sempajangnge tania pakkasiwiang baru. Engka kamma tau makkeda pole mani mammeraja Nabitta nengka sempajang de. Na okko mopi Madinah, okko mopi Makkah, yala Nabitta, naipallaleng lao Madinah, leppang memang ni massempajang. Leppang memang ni massempajang, leppang okko Baitallah ni, Betlehem, massempajang toi. Leppang okko Bukit Tursina, massempajang toi. Okki Madinah, massempajang toi. Massempajang toi wettunna sibawa sininna nabi, nappa menre okko langi mammulangi. Jadi engka memang nassempajang. Jaji aja takkeda sempajangnge pakkasiwiang baru de. Sininna nabi nautusui Puang Allah Taala kemana parenta sempajang. Termasuk nabitta, engka sholat khusus. Menurut passejarah, ahli risalah istilahnya. Tau panrita passejarah makkedai, iyaro tettongnge, roko'e, suju'e, i'tidal'e, duduk tawarru'e, okkomi malaeka'e nala nabitta. Okkomi malaeka'e. Kega yaseng wettunna ipammeraja, okki langi pammulangnge siruntu'i Nabi Adam, naitai malaeka'e koro tettong maringngerrang makkasiwiang lao ri Puang Allah Taala. Iyanaro nattokang ati nabitta nacinnai ladde. Apa sitattong-tattonnami makkasiwiang. Okko langi maduae roko tosi. Siroko-rokona mappammulai pancajinna malaeka'e, de nengka nappettu roko massompa makkasiwiang lao ri Puangnge, okki lalenna rokona maringngerrang. Banna makkotoparo Nabi Adam tettong, Nabi yase'na ro Nabi Adam roko massumpa lao ri Puangnge. Iyana pitu langi tu, pitu to tu garaka sempajang. Itu passajarana rampe iya. Iyana tu nakkada, iya nangka tau massempajang na kurang ciddi. Dena satu, apa dena tembusi langit ketujuh. Iya ko sempajang tu ta'budiyah. Mesti ittiba ala Rasul, mesti ittibaki. Dena cocok iya tipake iya tu makkada ciceng cukup, ciceng cenga na jaji sempajakku. Tania sempajang itu appejeppuang iya asenna. Iyana tu biasa nappatarekaka tauwe, makkada sempajakku cukup cenga selesai. Tania appejeppuang iya asenna iya tu. Iya ko sempajang mesti mutattongang. Apa iya ko de mulle tattongnge isyarat bettuanganna tudakko, tudakko tolo to, liuko. Na iya tau liu itu massempajang rokok mato. To massempajang itu peneddinna ni naparokok. Peneddinna ni, iya ko tudangi makko rokok gitu, rokok suju mato, tapi iya ko liu ni tauwe, kadena narokok, ulunna mani, peneddinna mani. Jaji namo liu tai massempajang tu rokok matoi. Peneddinna mi naparokok, taniana alena. Nasaba watakkalewe ni de nullei. Iya batengnge nulle mopa. Nah, na iya tu kegana iyaseng sempajang. Engka baca, engka kedo, engka paringerrang. Siangkappi iya telluewe. Apa iya nengka kurang ciddi masalah itu. Taddengi paringerrangnge, baca mi bawa to makkedani tau massikiri, na sikiri ta bagi dua. Engka sikirina atie paringerrang asenna. Iya ko sikirina lillae, baca na asenna. Itu gerakan sujud rokok. Jaji tellu pa. Engka kamma tau mabbaca mi bawa, nasa bacana mi bawa, aja na rokok, de nasempajang itu massikiri. Iya ko engka tau makkeda maringerrang mabbawa iya de to gau baca, tapakkoro mi itu. Jadi ko engka tau makkeda de gau baca, iya de gau maringerrang, yang penting rokok ka sujud ka, ai tau bergerak badan mi itu. Tau olahraga mi. Itu. Jadi iya nasempajangnge pasuku-suku maneng pa tu. Nappa ni natoro Nabitta. Natoro makkeda iya ko tettoko pangoloko Ka'bah, ko tettong, buangi kata bere mamulang yasengngi takbiratul ihram, bukan takbiratul ula. Tania kata bere pamula, tapi takbiratul ihram. Magi niaseng takbiratul ihram, nasaba harangi ngerra sininna sewwa-sewwa, sangadinna Puang Allah Ta'ala. Jaji iya ko pura muita de pakira-kira linota ko tu kata bere, iyana tiasa sisumpung. Iyami ko de nengka natadde pakira-kira linota, wai bahaya. Tapahangi ya? Sederhananya begini. Iyasengnge maringerrang, narekko de na to maringerrang. Tapahang? Iyasengnge maringerrang, narekko de na to maringerrang. Bettuanganna, iya ko tingerrangi Puang Allah Ta'ala, de na mungkin engka tingerrang salainna. Tapi iya ko tingerrangi salainna Puang Allah Ta'ala, pasti taddengi paringerrang kalau ko Puang Allah Ta'ala. Tates ni gare. Engka tu tau makkeda massempajang, wingerrang sepedaku, wingerrang matumpung, tau kapau-pau mi itu. De na mungkin masih di atas sibakuangnge, tengngerang dari Puang Allah Ta'ala. Pakanjaki paringerrang, engka tu tau makkeda, iko ji carana ingerrang, na de nengka niita, na de ji nakkeda Puang Allah Ta'ala, ita ka, makkeda ingerrang ka. Maka to tu lagi surongi lagi mena pigau. Maka tiga tau nasabbi ko carana ingerrang, de nengka muita. Iya ko meko namanawai, perlu memang papura pi muita. Liang itu paringerrang, liang nawa-nawa. Iya ko nawa-nawa makkalu ni makko kapang, makko kapang, makko kapang. Iyana tu ampai natteanna dita ko to massempajang itu tu matae. Natteangi makkapejjeng. Apa iya ko to makkapejjeng nengka mabbinta-binta lari mariri makkeda nulle iya lepungi. Engka si mupa maputi nasaba malaeka nakapangi. Iyana tu tau pusa. Natteangi tu makkapejjeng walaupun nanti di dalam ilmu hikmah dibahas. Biasa waggurui. Makkeda iya ko pole lalengi namassu mariri lari menre malaeka itu. Iyana tu ko engka tau mappesabbi natutui matanna, nappejeppui, makkeda tega munennu, malaeka lalenna ga malaeka e mola, iya tu napake, tapi dewa paggurung ero. Dewa paggurung ero. Aja tapake, iyana tu ampai natteanna Nabitta makkapejjengi. Paero to makkapejjeng manareng kamu, Pak. Purani makkoi buka mata, makkapejjengi makkoi. Mupa ero matu, engka tu mapute mupa. Mabbita-bita pada gagalanie. Iyanaro naseng, nulle malaeka nanya. Amu basi cide nasira kapang. Dena nasempajang, iyaro dena wedding. Nyampe tu dena wedding tutu mata. Engka to tau biasa tanega naseng peko pe Pak Ustaz. Apa nih? Apa nih kapang? Hah? Oh, 2 menit. Apa iyaro jangnge monri minta te 10. Maki. Jadi, makanya makkeda Nabitta, "An ta'budallah ka'annaka tarahu, fa illam takun tarahu, fa innahu yaraka." An ta'budallah, kasiwiangi puammu. Kan? Makkero, an ta'budallah, kasiwiangi puammu. Ka'annaka tarahu, senrawe-rawe, sikira-kira, atau muajeppuiwi. Tarahu, muita. Jaji kasiwiangi puammu, pada ko muitai. Fa illam takun tarahu, narekko de mulle muitai, fa innahu yaraka, iya kibawanno makkeda iya puakku naitaka. Iya kami tapake. Yakiki makkeda muitai puakku, atau yakiki makkeda naitaka? Ah, iya ko yakini makkeda naitaka, iya kibani pada ko engka kamera CCTV. Iya ko Iyako katabbereki naitaka Puang Allah Ta'ala, naitaka roko, naitaka sujud, iya tu manyameng. Ri sesena tau de na matanre makamnya. Iya diammengnge bangsanaku ya, iya banna tapake. Naitaka Puang Allah Ta'ala tato, naitaka mangolo memang sampai Allahu Akbar. Naitaka katabe, naitaka roko, naitaka sujud. Pada ko engka tau tudang, pada ko makkeda naitaka Puangnge, naitaka roko, iya tu manyameng. De na marejjing. Iya natu narekko iya tu menre tu marejjing tu. Allah. Wah, wah, wah. Madari tu naulangi memang. Allah. Wah, wah. Mabbaca Fatihah ni ta, naulangi opi. Allah. Iya natu paganggu-ganggu. Maega iya tu maega. Attarega aja semakko tu pammulangi. Apa de na melo, ko de na sisumpu siseng. Iya to na sisumpuna Allahu Akbar. Wah, manyamani nasedding. Iya tu marejjing dipake iya tu. Jadi, iya pokero makkeda naitaka, iya tu magampang. Jaji engka memang to tu tau mulle pake iya tu makkeda pada ko nitai puanna. Nasaba Nabitta mato makkeda, "Anta'budallah ka'annaka tarahu." Kasiwiangi mi puammu pada ko mitai. Engka tau mulle dapi iya, iyanaro pammula. Tapi iya ko de tu le dapi iyaro, makkeda Nabitta, "Fa innahu yaraka," iyaki banno makkeda naitaka. De nagaccau gampang iya tu. Iya, iyanatu magampang. Naitaka roko, naitaka sujud. Jadi iya tu yasengnge takwa, de na toli maringerrang tauwe. Paham ya? Jadi yasengnge takwa, de na toli maringerrang. Nasaba yasengnge paringerrang massu muttama. Tapi yasengnge takwa merasa diawasi oleh Allah. Nah, iyana riaseng takwa. Toli marasa, laita ko Puang Allah Ta'ala, lai kontrol, itulah takwa. Jaji mitau tassala, nasaba naisseng makkeda toli engka mitaka. Iya. Jadi idi mania. Iyaro nak nia, ko de tapalai usolli akkarabanni, wakkattai massempajang loro, patanrakang makkaccio ko imangnge karena Puang Allah Ta'ala, Allahu Akbar. Iyami ko tania wettunna pakeki qadaan ko mabbasara, ko maki mabbicara ogi, wakkattai massempajang loro, hukum ni asara ujami patanraka karena Puang Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Apa biasa tu engka tau terlambat. Terlambat. Mangoto ibaratna maccio ko tauwe. Na de nalepa sapiri massempajang. Melo lepa cadi dinna makalele atina sedding. Senna lettu bolana pas assara. Pekkoni. Assempajang loro jolo. Tapi akkadani qadaan. Sebab taniana wettunna. Usolli farda salati dhuhri arba'a rakaatin mustaqbilal qiblati qadaan lillahi ta'ala. Aja takkeda adaan. Iya ko adaan wettunna, iya ko qadaan tania wettunna. Makkeda itu matu malaika, assarani tania naloro, makkeda adaan. Ya, itu. Iya ko de tissa mabbasara, bicara gini, wakkate massempajang loro patanrakang hukum ni assara ujami karena Puang Allah Ta'ala, Allahu Akbar. Itu. Jadi magampang pa iyaro. Apa iya tu ka niat, tania sempajang, isaliwanna minonroi. Tapi okkomi niat e monro taggattu sininna ibadah. Apa makkeda Nabitta, "Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa." Tungka-tungka amalae engkapi nasibawai niat, majeppu tungka-tungka amalae ilolongengngi sesuai aga yakkattai. Tapi penutup ya. Sininna jama-jamang agamae melo e tajama, pasisumpu manengngi ko niat. Niat e mitu nonroina ibadah dunia atau ibadah akhirat. Magi di tau linoe nangka le, magi di tau ogi e nangka lego-legota. Engka lego-legona pole to? Aga gunana lego-legoe? Onroang mappalempu niat. Iya ko to melo nasalai bola to massu na pole pintue to tuda joko lego-legoe cinampa. Pakanjaki rampanna nyawae, nipakanjaki abbujuna atie, naibaca doa perjalanan, nappa ipangolo. Maka degaga wakkattai po sangadinna sappa irurennummu, pancaji wiya jama-jamakku jama-jamang, oh makkiappalang suri munri. Jokkani. Magampang mo to. Iya ko engka pangoje, pangoje, padara, paggalung, ko kudru pakanjaki niatta. Iya ko makkeda meka lo mangoje, bijang kaya kemajara cicilan motoro gangka mau bangi tu cicilan itu dina urusu. Tapi iya ko engka to melo joka makkeda meka sapparangi dale halala keluargaku mangka magi-magi kasi nangka wedding nangka towi nangka to pake ko agamae. Itulah orang mengajar dunia tapi dia mendapatkan akhirat. Sahabat ini menjawab, napa makkeda Nabitta, "Aku baru saja didatangi malaikat Jibril." Oke. Kada silalona engka malaikat Jibril poleika membawa satu obat, mengajar, bukan membawa, mengajarkan kepadaku satu obat. Siapa yang berobat dengan obat ini dan tidak sembuh, namu pake mabbura na de nasawe namo dottoro itu de to naburai. Itu jadi makanya Nabitta, saya diajarkan oleh malaikat Jibril itu dengan air Al-Quran. Yakni air hujan di bulan Naisan. Ya, sengnge Naisan itu April. Nah, ini bulan April. Cuma air ini diambil, ipattimang langsung. Iya kene okku icappa na sengnge manyama cinampa na maega. De na cocok. Ndak boleh kalau sudah menyentuh benda. Makkeda okko isengnge ko spandek lari lokoro, de na cocok. Harus langsung dari langit. Itu dengan menggunakan wadah yang tidak pernah dipakai. Aja mo telli bakoro. Kantong plastik bawang na telli. Nappa tabukku bakoro e. Okkoni ro teppa kantong plastik e, manyameng toni palembang lokko botolo e. Nah, saya kasih begitu. Kalau Manado itu biasa palingan satu botol Aqua. Nasaba langsung ya pokok bakoro loppo. Tappa sadia memang itu bakoro loppo lima, tappa sijiji okko coppo'na sengnge. Okko gi pala'na bolae, tataro yase tadang. Iya na bosi. Talani. Iya, nappa tadoangi. Assempajang sunnah hajat ki dua rakang. Iya ko dena gaga sadda makanja ko matinro manenni anakta. Dena gaga suara. Atalani ko bakoro e. Makanja ko ki bakoro idoangi, pura idoangi nappa palemba ko botolo e. Jadi, tadoangi aga baca Suratul Fatihah. Pammulanna iyaro Fatihah jolo, akka 70. Nappa Qul Huwallahu akka 70. Nappa Qul A'udzu Birabbil Falaq akka 70, Qul A'udzu Birabbin Nas akka 70. Ayat Kursi akka 70, nappa Qul Ya Ayyuhal Kafirun 70 kali, nappa itutu salawat. Iyanaro yaseng air Al-Quran. Namo tataro 5 taung, de tona lumu-lumureng tu. Sampai 10 tahun itu tidak berubah. Dan dia bisa lebih bening daripada air Aqua. Iya metto ko okki botolo e lai doangi, lai ita-ita iya tu berubah. Berubah itu warnana dari kekuning-kuningan keruh menjadi bening. Makkomui doangi na berubah. Saya sering itu, hampir setiap tahun mendoakan itu. Yang paling banyak itu 1 tahun kemarin di Wamena. Nasaba usuroi jamaah, paka tadaki, nappa tadoangi. Oh, pada mapattima wae bosi, nappa natilo kamaraku. Lebih 100 botolo, nakku mate kai. Mancaji massuronga pante loppo dua, lo do manengi tamo koro malam anak kadera, wenre massulekka nappa udoangi. Itu hampir satu derum. Udoangi. Saya lihat itu air itu berubah. Jadi, karena saya nyalakan lampu, kemudian mendoakan dengan memperdengarkan suara lafaz Al-Quran. Berubah itu. Berubah warnanya dari keruh itu menjadi bening. Ya, ku pertama ku botol Aqua, na ipasideppe air Aqua, de nissengi te makkeda wae bosi. Itu. Kenapa? Karena memang itu air luar biasa. Dan itu kalau sudah berubah warnanya, itu sudah jadi obat. Namo tataro sitaung de tona marigaga. Aga barakka'na? Iya ko engka tau de gaga wijanna pura mallakai, pura mabbaine na de gaga anakna, tasuro minung itu. Suruh minum. Jangan dipanaskan. Aja tanasui. Tapi carana minum itu maghrib dengan subuh. Selama 7 hari. Engka tau panrita makkeda jangan mulai hari Rabu. Paling tidak mulai hari Senin, Kamis atau Jumat. Ko pammulai inung. Jadi, namo tu sitongenna pammula mabbura, makanja to, ko tania esso Sining, esso Kamis, esso Jumat. Karena kenapa? Saya pernah tanyakan ke ulama hikmah, magi na esso de nabbura te ko esso Rabai? Makkeda Nabi Ayub itu kena penyakit di hari Rabu dan disembuhkan di hari Kamis. Jadi, eppa nabi esso Raba maneng nakenna ilasa. Engka isembuhkan hari Jumat, ada yang disembuhkan hari Kamis. Iyanaro nala dasar tafaul. Tau matotta riolo nala sennuangengngi. Makkeda aja na iyaro monroi mabbura, esso nonroi malasa nabie. Gitu. Makkiro. Padahal kan tidak ada janunya to, nala sennuangengngi. Iya, ko meki mabbura, makkeda tua, takut to malasa, nanti mina lo rumah sakit, muattengi lo rumah sakit, araba, aku to mati naku bajai. Ndak mesti gitu. Cuma ulama-ulama hikmah itu begitu, ada pengaturan-pengaturannya. Pada itu ko Juma'i, kada kega bettu makanja ko Juma'i. Iya, ko macawe Juma'i, sibawa pura majjumata, makanja ladde. De tu gaga mulai ko ele ko Juma'i, wedding kamu tu mulai subuh siseng. Iyanatu apa ko engka botting ko Juma'i, tette 11 dia tu napakkali. Ustaz e nana dodoi. Elo maka topa. Iya, rata-rata itu, apalagi ko pakai sanro-sanro te. Magai. Makanja ko macawe Juma'i, nasaba noi malaikat rahmat untuk sholat Jumat. Purai majjuma tauwe matu, engka mopi malaika e de narewa. Makanja tu iya tu. Makanya rata-rata orang pindah rumah baru itu sesudah sholat Jumat. Makkiro. Okkomi tu perhitunganna. Makana makanja, makanja, nonroi mi malaika. Mega mi malaika, millau doangengngi. Kan makkiro. Nah, iya. Jadi, pada itu gaga tau lette bola baru mangaribi, engka gaga. De gaga. Nonronna setangnge. Tette 5 massuni setangnge. Iya, melo i masiang, massuti setangnge. Itu, itu anunna. Jadi, makanya ulama kita itu dari dulu itu karena sudah tahu ilmu alam. Nissa to itu perputaran waktu e, makkeda, oh, iya ko wettunna no malaika e, tette seko e. Tengah benni to, pa isuroki moto massempajang tahajud. Melo i subuh, no si malaika e. Aja matinro koro. Pura assara, aja matinro, nasaba mega laso ko tu. Itu sudah diatur para ulama. Dan karena memang ada kaidahnya. Cuma idi demi ni rulle baca mana si pasikenna-kenna mana ro. Tapi karena orang tua dulu itu ilmunya banyak, maega nonroi magguru, nagguru ini ilmu najinge, nagguru ini ilmu tasawuf, nagguru ini fikih. Sehingga dia bisa koneksikan. Pada mi dottoro e, iya nampura marru'ya, magguru ru'ya, nagguru to dottoro, nagguru to mappessa, tanpa nissa ko nasai memi ru'ya iya. Iya ko dottoro anu nasai memi operasi ya. Iya ko anu ya nasai lesse mi ura'na memi pessa. Itu padahal iya ko lesse ura'na, pessa bawani. Bettuanna tini lo ko pangessa. Naparewa. Itu iya mi ko makkeda melo ibadah. Alengi dottoro. Iya ni ko atama, engkaga tau atama-tama lao dottoro e. Degaga tau natamai setang nappa itilo dottoro, itilo rumah sakit. De bisa gila paling na sonti bilang mekko. Kena sonti mana aja nangaru. Engka mato dottoro na yatu tau tama-tamange itu aku mesti loko paru ye. Paja ko setan, ikalamnya ko setannya. Sana na kalami setannya. Ko engka to tu setan mata yase ini di. Iyana tu ampai paru ya de na sembarang. Nangka paru ya tuli kajili-jili ai de. Iya, nasaba mage iyaro setangnge ka makoro. Ya ku yase tingkatanna na idi de. Ibacanya ya kursi yolo ke lettu ya kursi nana ya paru ya. Maka dari lalo maka na apa lagi dai kulancar de. Mage yase. Iya, iyana tu ampai Imam Malik ni tau ladde setan nasaba akkadua ina patamma korangi sesso siwenni. Jadi, saya kembali. Makanya ini tadi air hujan. Ya, mamoro tabacanya. Dan itu satu kali duduk. Dena cocok makkeda, gangkana jolo kudu alang. Bani pema pasti upaterrui. Dena cocok. Dan tidak boleh lebih dan tidak boleh kurang. Matanrang matotu. Iya ko dena berubah warnana, tuli malucca, istilahnya agak keruh, berarti suratul Fatihah yang kurang. Iya ko samanna engka roppona ilala, ki goccangi makko samanna engka roppona ilala, berarti ayat kursi itu yang kurang. Iya ko pada ko engka minyakna, berarti surah Al-Ikhlas itu kurang atau lebih. Nah, dena na cocok ipake tu ko engka kurang salah siddinna atau lebih. Makanya memang harus dihitung pas itu. Tidak boleh lebih dari 70. Maka gampang, tasbih banna tapake, aja nih ya dipessa-pessa, Pak, madari lupa ke dipessa. Makanja ko engka tasbihta, talengi pembatas, maka dawo gangka ya 70, tabatasi nyokoro. Nappa tabacang. Nadapi siro bacang. Saya itu kemarin membacakan karena agak tenang. De umalessi baca. Saya itu baca mulai jam 1.30, hampir jam 2 malam, itu sampai imsak baru selesai. Iya. Karena saya baca betul-betul pelan-pelan membaca. Iyo pokok ibalai, sijammi lebbi cedde. Sijammi lebbi cedde ko ibalai. Apalagi waktu keluar dalam salam, dalam keluar dalam salam, dalam deh. Tapi mesti bersuara. De nawedding engka suara tamaiwi. Makanya kemarin saya tuh di Papua, tiap hari biasa ketawa mabuk, agora-gora. Jadi saya perhatikan, wenni aga na aman. Oh, ternyata kalau malam Jumat itu agak aman. Nah, itu. Jadi saya bacakan di malam Jumat. Itu sampai selesai. Tapi itu luar biasa. Ada beberapa jamaah itu menelpon, "Weh, terima kasih banyak, Ustaz. Luar biasa, karena itu penyakit kankernya itu bisa hilang." Cuma, iya ko pura tadoangi, sembarang mo tau minum itu, karena di bawah. Nigi-nigi taleng. Dan itu harus diminum selama 7 hari. Setiap sore dengan subuh berturut-turut, tidak boleh terputus. Iya ko tau degaga anakna itu minungi, yalengi isyarat langsung itu. Ada jamaah saya ini yang dari Sorong. Jadi, degaga si anakna, belum diberikan keturunan. Suruh minum, saya doakan itu, kemudian suruh minum. 1 minggu itu saya pulang ke sini, baru dia menelpon. Maka engka isyaratna, Ustaz, suruh petunjuk, ambil anak begini, anak laki-laki, dia lihat itu, narengi, rengi anak-anak orang Papua. Maka daka suruh ni mala anak Papua na piarai. Wah, marejing apa aku ya tiala. Kakak, ndak, suruh jamin saja. Jadi na jamin, alhamdulillah 1 minggu setelah itu istrinya hamil. Jadi itu isyarat langsung memang. Jadi makanya itu gurutta, iya ko minungi, de nadapi 7 esso tu nengka petunjuk. Iya ko muitai engka anak-anak aroane pole ko, sappa ko anak aroane mupiarai, aja na makkunrai anak aroane mupiara. Nappa yaleko keturunan. Iya ko mannippi ko napolei anak makkunrai, anak makkunrai mupiara. Kecuali mannippi ko hamil, kemudian hilang, berarti ditakdirkan memang tidak bisa punya keturunan. Jadi meto gaga totomu mappunnai bija-bija. Iya. Jadi itu anunya. Jadi itu suami istri minum kalau yang ini. Kemudian fadilahnya air ini, makanya biasa dulu taruh. Iya ko inungi selama 7 hari, itu Nabi mengatakan engkau akan terbebas dari penyakit sampai 1 tahun ke depan. Tapi itu ko inung itu, Pak, itu kalau kita buang air besar, itu kayak bau hangus. Karena itu memang membakar jin dalam tubuh. Iya. Jadi mabbau makku tuh, pappada iya tu anu pura itunu. Itu kalau keluar itu, kalau kita minum itu, dan ndak usah dipanaskan. Cukup sedikit, namo tasiteggo mi tinung setiap pagi dan sore. Itu luar biasa itu manfaatnya itu. Makanya saya, dan kan tinggal beberapa hari, ini ko dena nabosi sabarani. Ini ko bosi mopi. Iya, patti memang ni, ini nak dongi. Aja na taling ustaz, mega masa berapa hari yang lalu menelpon, nasa ubawangi la bolata. Iko nak dongi, me pada rasa-rasa ki. Desa di desa sesa diguyaki ustaz tu ya dongi. Iko bawang. Ada ke ustaz si melo na dudungi. Kakak ya ko de mulle dongi, lagi pui mangu pui makampung ya makanya iko dongi cede pui mang. Iya, sebenarnya ndak lama ji kalau kita bacakan gitu. Iya, cuma kau baca santai betul, itu. Iya. Jadi itu namanya air Al-Quran. Tataro ya kong kataki buat tataro. Namo monro 10 taung de' to nalumu-lumureng. Ada di rumah itu sudah 4 tahun lebih tuh. Saya cuma tes saja. Sedikit itu saya simpan 4 tahun. De' nalumu-lumureng. Tuli makkomiro agak bening, tapi itu sedikit saya simpan. Biasa memang saya tidak habiskan betul. Karena biasa ketemu miloi saya tidak kasih. Karena memang untuk dipakai. Iya, ko nu cedde' mi melo yabbereng, cappu. Iya mpe upagguruki, mappammulai bacana, tata caranya. Nasaba biasa wettukku makkuliah, biasa ubalu. Saya balu, sampai 5 juta itu saya jualkan satu botol Aqua itu. Nasaba de' metto nulle missengngi te makkeda wae bosi. Iya ko makkedai lambung, ya mana tu tala? Engka makkeda penyakit ma, ya mana tu tala? Biasa poda makkeda aja muwaja, aja tawaja, ko de' nasau. Yang penting pitu gesso tinung. Aja mu tawaja, tala bani jolo. Saya dulu kasih tahu begitu. Nah, cuma lama-kelamaan saya ndak anu lagi karena saya ajarkan ke masyarakat. De' terpakai karena itu ilmu ndak boleh, saya mengatakan ndak boleh disembunyikan. Kan sebenarnya kuncinya di situ, Pak. Rata-rata orang yang mengobati itu yang tahu atau ibaca, enggak. Termasuk kan ayat, doa ruqyah kan ada. Ketika Rasulullah diruqyah oleh malaikat Jibril tuh, namo de' tala paruqyah sitongenna. Iya ku iya tu ya pala, nibaca ketellu. Iya ko de' nassu jingnge, terbakar itu di dalam. De' ni pagguru paruqyah, ada doanya itu. Ketika malaikat Jibril meruqyah Rasulullah tuh, kan pura ruqyah Nabitta. Ketika dia kena sihir. Makanya malaikat Jibril datang meruqyah, membaca doa itu tiga kali. Itu ada di Sunan Abu Daud itu. Iya ko paruqyah, napagguru kiaro kan dia naruqyah. Nah, makkira aneh itu, Pak. Cuma saya tidak bongkar, makanya matu paruqyah, na bongkar dia rahasia. Kan itu. Itu yang sering saya baca, Pak. Ketika matana saya tinggal lele, maderri matana, maka saya baca tiga kali itu di air, kemudian saya minum. Dan memang dikatakan di dalam riwayat bahwa siapa yang membaca doa ini yang dibacakan oleh Jibril kepada Rasulullah ketika Nabi kena santet, dia mengatakan Nabi kena santet. Makanya itu yang dibaca tiga kali. Malaikat Jibril yang bacakan itu. Makanya ketika memakai doa itu kita tawassulnya ke Rasulullah, baru tawassul ke Jibril. Bacakan Fatihah Nabi, bacakan Fatihah malaikat Jibril, baru sudah itu baca tiga kali. Itu dipakai. Oh, itu makanya ko de' nassu jingnge, terbakar itu. Itu, ada itu, Pak. Jadi, cuma saya tidak bongkar. Saya kira cukup sekian. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, itu sempajangnge apa? Baca, kedo, edo, baca, kedo, berarti gerakan. Kemudian paringerrang. Iya paringerrangnge natambai tau panrita cidi makkeda appejeppuang. Iya sappejeppuang, makkeda iya to massempajang yakini makkeda lettu. Edo, engkero. Iya niat ewe tellung rupa. Tellung rupa niat. Engka tu matu tau mappangewangi, jaji meloka pangolongangi, supaya aja tappangewang. Nomoro siddi, engka tau makkeda iya tu niat e de' tona parellu ibaca. Iya to ko na bolae melo lao massempajang. Na iya to kan niati makkeda meka lao massempajang loro ko masigi e. Iya mula tu na masigi e langsung bano katabbere. Aja mubaca usolli. Kada tu pendapat makkoro. Biasa ki runtu tau makkoro kan. Ah, iya na tu napake. Cuma iya tau panrita e puadai makkoe alena pangulutta Imam Malik. Na iyaro alena pangulutta Imam Malik mancaji dasar i, makkada to majjenne memang okko bolae, nappa to lao masigi e. Elo? Jadi aja najjenne kenna masigi e, yala onro majjenne. Okkoki bolata majjenne. Itu majjenne memang na. Nappa ni ko to lao masigi e, lai jagaiwi pakkitae, aja na to rikajili-jili. Ijagai toi timue, aja na mabbicara ko tania sikkiri, baca Quran. Jaji to cukup mi mallalang, to massikkiri. Ko to pura narona mannia, ako boleh makkeda meka lao masigi massempajang loro. Gitu. Ina to latu na masigi to kera dere bamani Allahu Akbar. Nasaba pura memang ni mappasisumpung istilahnya. Engka mola iyaro tapi dena pada-pada. Capu telo na tellu patang okko saliwenna masigi na pertama. Langsung bani katabbere. Itu kira. Alena pangulutta Abu Hanifah, iyaro niae pi jenne. Mangka masalah matu apa? Iyanatu nengka pendapat makkeda, narekko purai ipake majjenne, purai ipake massempajang jenne'na sempajangnge, de nawedding ipake mangaji. Oke. Jadi, misalna majjenneki untuk massempajang mangaribi, nameloki mangaji, loki majjenne, memang apa jenne sempajang tu nattajama. Iya, iya, Abu Hanifah nanya. Nappa ni yako puraki massempajang mangaribi, de nawedding ipake jenne'na sempajang mangaribi, massempajang issa. Namo de na batal, tette'i de nawedding ipake. Iyana puraki massempajang mangaribi, assuki massempajang majjenne, nappa massempajang issa. Iyana pendapat. Engka kamma matu paddakwa tangkalinga, makkeda iyaro jenne'e ciddimi wettu sempajang. De nawedding dipake massempajang loro jenne'na sempajang apa kasa? De nawedding dipake massempajang asara jenne'na sempajang loroe. De nawedding dipake massempajang isa jenne'na sempajang mangaribie. De nawedding dipake mangaji jenne'na sempajangnge. Makkutoparo pemeng de nawedding dipake massempajang jenne'na ngajiangengnge. Enaro pendapatna Abu Hanifah. Nasaba iyaro niatna wita menurut penjelasanna tau panritae, iyaro niatna Abu Hanifah ko melo massempajang ina okke he jenne'na. Na de to nawedding to majjenne ko de natama wettue. Nggih, iji tamapi wettu sempajangnge to majjenne. Salah ga Abu Hanifah? De na salah. Nasaba perlu itapahang. Iya Abu Hanifah, kenri monro, okkui Irak. Irak nonroi, onronna Saddam Hussein almarhum. Na iyaro Irak sibawa Madinah siabela ladde. Na iyaro wettunna Imam Malik, Imam Abu Hanifah, ulama pertama. Alena tau panrita pammula tu. Taung 80 hijrah, najaji. Berarti 70 taung matena Nabitta. Nappa jaji. Jadi, makkeda kamaki Abu Hanifah siruntu Nabitta, Imam Malik siruntu Nabitta, Imam Syafi'i, Ahmad bin Hanbal, de siruntu Nabitta. Nasaba Abu Hanifah lagi tau panrita pammulang, 70 taung matena Nabitta, taung 80 hijrah. Nappa jaji. Okki Irak jaji. Na iyaro wettue depa gaga kitta haddese yoki pappada makkokkoe. Engka yaseng Sahih Bukhari, engka Sahih Muslim, engka Sunan Abu Daud, engka Sunan At-Tirmizi, depa gaga. Engka Al-Muwatta Malik depa gaga. Depa gaga haddese yoki. Napala maneng mopi tauwe, engka mo tau moki haddese tapi yoki Madinah monro. Siabela ladde, na depa gaga kapala luttu. Oto depa gaga. Untae lagi marejji napake te nyarangnge. Iya jaji, iya ko engka pendapatna matu, de napada pendapatna tau panrita maddioloe, wedding jaji depa nalolongengngi hadesena. Makkiro. Tapahangi. Iya jokki ro monro, depa nalolongengngi hadesena. Nasaba Imam Malik manatu tau panrita mazhab, moki kitta hadesa pammulang yang disebut dengan Al-Muwatta Malik. Iyana Al-Muwatta Malik kitab hadis pertama. Imam Malik moki. Iya dia membukukan hadis pertama. Kemudian, aja tu mappangewang okoro, tapi makkedani Imam Syafi'i, iya jenne'e, ciddi jenne, wedding ipake massempajang lima wettu. Lima wettu, majjenneki massempajang subuh. Natakko depa nabatal naloro, pake si. Sempajang loro, depa nabatal nassara, pake si massempajang assara. Mangaribi na depa nabatal sempajang, depa nabatal jenne, tayaro na pura majjenne sempajang subuh. Pake si massempajang mangaribi, iya ko demopa nabatal naissa, pake si massempajang issa. Narekko demopa nabatal na subuh si, aja na mupake, apa maksimal. Engka to makkeda tellumi. Tellumi wettu. Okkoni monro perbedaan pendapat. Kemudian, iyanna mua tayammengnge. Tayammengnge de nawedding ipake dua sempajang. Sepakat massamaturu tau panrita pappikie, makkeda ciddimi wettu. Iyako mattayammengngi massempajang loro, batal tak batal, mesti mattayammengngi pemeng massempajang assara. Iyako jenne, napalaba tau panrita. Wedding dua sempajang, wedding tellu sempajang. Wedding tu ipake mangaji, wedding tu ipake massempajang. Siang penting pura ko majjenne. Makkiro. Jadi, okkoni tu na berbeda. Abu Hanifah na berbeda, nasaba de nalolongengngi hadis. Bahkan engka pendapat tau panrita pura ubaca, makkada alena pangulutta Ahmad bin Hanbal. Ahmad bin Hanbal marepa jenne'na sempajang mangaribin, 30 taunna. 30 taunna jenne'na sempajang mangaribinna napake massempajang subuh. Selama 30 tahun. Tabayangkan iyaro de natinro selama 30 tahun setiap malam. Iyanatu ampai alena pangulutta Ahmad bin Hanbal ini tau dada setang. Apa akkeppai temma koranna sesso siwenni. Akkeppai temma koranna. Iya ko mangaji ko purai subuh temma na loro. Iya ko nabaca ko purai loro temma ina mangaribi. Iya ko purai mangaribi napatemmai sebelum matinro. Purai ro matu matinro moto massempajang tahajud napatemmai. Jadi, makkeda weddingga, engka ro panrita mullei, ku yalengi kemudahan. Iya ku bangsana tame mangaji, nami patemma wedding satemma ko kudu Allahu iga rusu. Itu, jadi, iya ko iya roya, engka narampe gurutta Kali Sidenreng almarhum, makkeda engka tau panrita ko Sengkang, pakkapala korang, ko sadia Sengkang, riolo mero, wettunna mopa alena magguru, gurutta Kali Sidenreng magguru mopa ko Sengkang, makkeda nulle patemma korang iya kedua. Kedua mi napatemma korangnge sesso. Jaji, iyako mangajiwi ko purai subuh, temmai naloro. Purai loro na mangaji, temmai sebelum, ko moto ni mattahajud na temmai. Jaji, kedua temma koranna. Nah, yo widi ni ko ramalangi na temma ciceng. Namo iyaro pada tomi barung-barungi. Itu biasana, tapi itu syukurna tu mappatemma koranna. Kemudian, iyana Ahmad bin Hanbal, nasaba engka memang to haddesa pole ko pangulutta Aisyah, makkeda iyaro Nabitta marepa jenne'na sempajang mangaribinna, napake massempajang subuh. Iyana napake tau panritaewe, de nalolongengngi alena pangulutta Abu Hanifah, sehingga berbeda pendapatna sibawa tau panrita maddimonri. Nah, makkiro. Jadi engka kamma matu paccarama tama ko kampotta makkeda, de tu nawedding ipake jenne na sempajangnge mangaji, atakkaraki o pendapatna na Abu Hanifah nabaca iya. Gitu. Ya teman, taissenni, de na tappangewang. Iya mi ko de tissengi makkeda, wah, pendapat baru sih, padahal de na baru mettani, idi mi nappa ilolongeng. Makkiro. Jadi makanja tu ko tapaham maneng makkeda, oh, engka memang pendapat makkoro. Ah, engka mi ko agamata yaseng jaddidul wudu, mappakabaru jenne. Kega yaseng mappakabaru jenne, de narusak jenne na to majjenne. Oh iya, makanja, makanja. Yalengngi cahaya iya tu tauwe pada cahayana uleng tipu. Iya matu ko sori monri iya na tu tau yaleng cahaya ko Puang Allah Taala. Materrang. Iya, materrang. Apa iya tu jenne nurun. Al wudu nurun. Iya tu jenne cahaya. Iya na tu nakkeda Nabitta iya tu bekas-bekas, yasengnge bekas. Iyaro nagessai jenne, mattappa matu ko sori monri. Iya tu iya ampai ko majjenne, ka ede tu na okko mi bawang tellu lampa lau pakoe. Hah, Imam Syafi'i makkeda yang penting marica tellu lampa ulua. Namo de nokke, namo ko mi cakkongi pakoe. Purani bahas wettunna bahas jenne to. Iya ku iya majjenne ina usapu manengi haulukku nappa wala doccikku. Magi usapu ulukku na iya ku iya makkeda haddesa ina melo ibaca ro makkeda. Maccahaya matu iyaro purae nagessa jenne. Iya ko tellu lampami. Napadani atu milla-milla ni atu. Yo poko marica maneng hai, namapute maneng ro matu. Makkiro. Iya tu ampai ya lau sapu maneng haulukku makkeda. Iyaro maccahaya pita maneng. Itu apa iko tellu lampami maccahaya ai madodo. Iya, iya tu ampai sapu maneng. Ko to majjenne. Jadi makkiro, paidana mi Allah. Tapi namo tellu lampa, ko Imam Syafi'i asani. Makkiro. Kemudian, niat e. Makkedaka onna engka manniat ko memang ibolana. Engka to manniat iya ko majjenne, iya ko Imam Syafi'i de nakalala. Iyana de namakanja tettommu, mupangoloi atimmu, mupakanjaki rampenna nyawamu, nappa ko mupallebba niat e, okko itu makanja ladde. Okko itu makanja ladde. Nasaba maga genrupa ko patarone Imam Syafi'i. Engka niat at-talaffuz bi niyah. Lai palla-pallami niat. Palla-palla, bettuangenna, napakedo timu. Iyanatu nengka baca usolli. Ya to? Tapi iyatu niat e tania sempajang. Tapahang ya? Tania sempajang niat. Apa isaliwenna kata dere nonroi? Iyanatu ampai niat e wali mabicara ogi. Apa tania sempajang? Tania sempajang. Maka nakamaki ero niat sempajang tania. Isaliwenna nonroi. Apa iya sempajangnge kata bere pammulanna bere selleng tutui. Nah, sebelum kata bere kita mannia, iya tu ampai wali mabicara ogi. Apa tania to sempajang. Nah, jadi iya ko engka tau parotesi makkeda, maje nengka tu ibaca usolli, ajana, nanamoje tidi, tau biasa makko to. Maderri engka tau ko cakkaruddu nasami loka matinro. Mata nallo bawang matinro, aja muappau-pau. Makkeda cakkaruddu kasa ini ka matinro, niatna iyaro. Malam yang kagulu engka to tau diaga nampau-pau, lappa bawang mi mangerro. Begitu. Padamu itu tau melo massempajang. Engka tu baca usolli farda sholati duhri, engka to makkeda Allahu Akbar. Makkiro. Jaji aja natappangewangi. Makkedani Imam Syafi'i, itu ampai Imam Syafi'i mega napake NU. Jadi, aga senna, Majelis Taklim Muslimat, Muslimat NU, tapake iya. Yang namanya saliwenna iyaro, ko de tamelo ini mani bawang. Tapi engka kuncina ko iya matu, matu ko lele kesimpulan. Makie, iya ko ibaca usolli fardu salati duhur. Ibaca ipalla-palangi niat. Manyameng ri sesena tau nappai magguru. Eto? Apa marejji mappangolo? Marejji mappangolo. Purapi iyaro nappa Allah. Iya ko ibacani Allah, ipateddeni pakkira-kira linoe, nipasisumpung alewe ri Puangnge, iya ko de nagaga ingerrang sangadinna Puangnge, paringerranna iya tu. Katadereni. Iya ko de tulle mola iyaro, engka makanja ladde. Menurut pendapatna tau panrita di ulama Syafi'i, tega ipatamai niae okki lalenna kataddere. Ah, iya marejing-rejing. Jadi upakoliki memang ipatamai niae okko ilalenna kataddere. Iya ko to makkeda Allah, okkoniro yattokangati usolli farda salati duhri arba'a rakaatin mustaqbilal kiblati adaan ma'muman lillahi ta'ala akbar. Ipatamai. Kita coba gere. Allahu Akbar. Okki ritaro. Allah, okki ripatama. De naleppakangi lillah, atau ati nipake. Iya nitu ko de namajatta, malampe ladde ya ana. Allah. Malampe ladde nitu. Masalah nitu. Iya nampai makkedaka, iya di tau de namajatta, bateta mappangolo, appangoloki riolona kataddere. Tapi iya idi majattaena, tapatamai niae ri lalenna lapas Allah, ri lalenna takbiratul ihram. Dua laleng. Idi menikega metola. Gitu. Pak, de jadi na cocok ukuratta yukurukang tauwe. Iyana ukuratta melo yukurukang tauwe tu maci susah itu. Gitu. Iya tu ampai imangnge ko to marimang, iya nangka tau matoa imonri. Aja na malampe, namo pakkapala korangi 30 geso aja. Tania alewe tiala pangadu. Makmungnge. Tania alewe, iyana natu nangka sahaba, kadegai Nabitta, na alena mancaji imang, pakkapala Korang apoha. Mancaji imang, mattangangi massempajang, nangka anak denni terri. Terri anakna iyo napa makmungnge we, makkunraie. Nateppi makkedai, tappa makkedai, mannawa-nawa sipali ni roko, atinna makkeda, "Usalai geje sempajangnge patterri anakku e." Atau upatterrui. Napatterrui sempajanna. Pura mani massempajang, nalok tanai Nabitta. Makkeda, "Ya Rasulullah, maga ko makkuiro? Ko mattangangnga massempajang, naterri anakku. Walagi anakku ro napaja terri atau upatterri sempajakku?" Tappa makkedani Nabitta, "Niga imang?" Tappa imangnge yakkutanang, "Niga imang?" Ollirang ero? Yollirang imangnge, nakkeda Nabitta. Natanai makkeda, "Maga sempajanna imangnge wettunna terri anakmu?" Nasa makkomoi. Tega perubahan. Nasa, de namaponco bacana, nasa de. Ipodanni imangnge. Iya ko imang ko makkuaro nangka anak terri, aja namalampe bacamu. Itu imangnge itu de nawedding alena nala ukuran. Iya nangka na tau matoa tenre-tenre uttuna makkuai monri. Aja napa, masussa itu. Nah, jadi penting, apalagi ko wiring laleng. Nah, Jalan Poros lo Juppandang, Jalan Poros Palopo, nangka kasi tau leppa massempajang loro. Idi imangnge aja namalampe ladde. Aja namalampe ladde nasaba magi engka tau maseka ko tu leppang. Aja iyo ko ilaleng pesantren, na de'ga tau maseka ko tu. Ko ilaleng pesantren ko ni meko baja sidi geso iko mani bawang. Iyanna mo narekko isaliwangi, aja. Itai keadaanna makmungnge. Nah, iyaro, iyanaritu imangnge pa alena sapiri. Pada mija itu sapiri oto e. Iya nangka tau matoa wetta mulureng aja lalung paluppa-luppa yo to mapaddi wetta tu. Kiro. Ya, jadi iya ko tau malolo anak-anak malolo manammu, bala ko marionya tu ko mabbala ko. Itu jadi, iya nangka tau matoa ko tu ai. Tuli kagora-gora tu. Malessi ladai, mana malessi ladai? Pada mija ro ko toroko, aja na tu tappetta-petta. Nasaba iya tu tau matoa e, nappai kasi mewai alena. Iyana pura mallokkong uttuna maderri mangilu. Aja mua bala-bala. Iyana tu, tapi engka to tu janna sempajang tatongka-tongkang. Makkeda Nabitta, iyana tu sempajang makko itu de'ga itu makninana, lailullungangi matu itu sempajanna ko suri monri, nappai rimpaka lao ko rupanna. Itu pas sempajang. Iyana tu ampai mitau ladde ka ko tu tau tatongka-tongkang itu. Massempajang. Apa iya tau iya, engka meto makko, Allahu Akbar, sami Allahu Akbar. Bisa kada ku iya mage na baca. Apa sitaru-taru mi. Jadi, ini pentingnya. Kemudian, rio kabe mania. Jadi iya ku Imam Syafi'i, iya nak dua he. Tabaca usolli, de tabaca usolli, tapalla-pallami apa makie. Iyaro nia e tugasna atie. Atie punna tugas. Ya toh? Jadi iya ko to ati mi nia e, napalaba tau panrita. Tapi engka pakkutana, pakkutani. Di ulama Syafi'iyah, makkeda, nia e mitu pallaisengngi rupa-rupanna sempajang. Nia e. Mega tanaiki. Aga bedana sempajang loro siba sempajang asara? Toh? Nia. Aga bedana sempajang sunna tahiyatul masjid siba sempajang sunna jenne? Na pada-pada mu dua rakaat. Nia. Aga bedana ko imangi siba ko makmungi? Nia ini. Aga bedana ko wettunna siba tania wettunna? Massempajang loroki tapi na asara mani tajamai. Nia ini tu apa pada-pada patanrakangi. Iyana tu nakkeda Imam Syafi'i, iyana masalah-salah nia, masalah sempajang. Coba kali. Engka tu tau makkeda deni, Pak, deni pala-pala nia, mannia bawang, ya ko demu pala-pala ni aga memang iyaro. Ko demu pala-pala. Maga iyaro nia. Mulle ga pakkalu makkeda massempajang, makkacoka ko imang sempajang loro jama, mulle ga. Jadi makkeda iyana tu apa yang makkeda pandita. Iya ko mumannia ko, mubaca iya usolli laleng ati togi ha, mupalla-palla togi ha, mujeppuiwi. Makkeda dena natassala-sala. Iyami narekko de mupalla-palla iyaro, bettuanganna de mupakkalu iyaro nia e pilalenna atimu ko ati de mupake, masala-sala itu. To? Cuma kami tau panrita makkeda ya okko abolaku mannia. Ina deanna kalangi Imam Syafi'i, makkeda Imam Syafi'i. Iya sange nia, katoppi melo massempajang, apa iya ko bolae nia ni melo massempajang, tania nia sempajang. Tegere. Iya ko kui bolae nia ni melo massempajang. Iya ko kui masigi nia sempajang. Kan kita makkeda pa bolaku mannia, kan nia melo melo masigi itu. Nia ni melo lo massempajang, kegi ni monro nia nassempajang. Makkeda iya ko tettono no makanja na lempuna tettonge, pangolo iya timu ri Puang Allah Taala, pakanjaki rampenna nyawamu, iya ko makanja ni pappeneddimmu, pammulaini. Aja muterburu-buru, apa engka tu tau depa na makanja tettona nasolli. Itu kan. Makkiro. Iya ko iya, idi mani bawang, keke tatta. Nah, itu. Iya ni, nia he. Kemudian, selesai nia, doa iftitah. Iyaro doa iftitah e, mega to rupanna. Pura lao baca-baca pilalenna kitta'na Profesor Doktor Wahbah Zuhaili, 12 doa iftitah. 12. Siaga ditapala. Allahu Akbar kabira. Ini wajah tu. Allahumma ba'id baini. Iya. Iya tu ko ku Indonesia, masaworo narante te makkeda ku Muhammadiyah, Allahumma ba'id baini. Itu, iya ko NU, Allahu Akbar kabira. Itu, makkuye. Engka tau panrita pura talitiwi, nataliti tongengi, nasaba 12 doa iftitah. 10 doa ibaca. Tapi ubasangi sunna mia. Sunna mia. Sunna ya doa iftitah, tania wajib. Ya ko de tabaca, de nabatal sempajangnge. Makurang mi apalanna. Eto? Kaya tu pahalae okki bacae monro. Baik, pahalae okki bacae, iya ko malampe ibacata, maegai kapalatta tu. Apa iya tu baca Quran, siddimi lapala tabaca laleng sempajang, 150 palanna. Iya namo tu makkedani Yasin, Allahu Akbar. Engkana, to? Tapi tau patu kunrunna ko iya mitu mana baca. Ije, apalani? Paringngerangnge lari lokki akhlak. Lari lokki ampewe. Iya ko makanja i paringngeranna te ko massempajangngi, makanja tu ampena. Makanja. Iya ko makurangi paringngeranna, bacana mi malampe, apalanna mi maega. Sisalani ya. Apa iya je sempajangnge, Pak Bu, tania makkasiwiang baru. Makkeda kammaki nabitta manenang sempajang de. Nabi Isa mopa naisuro massempajang. Nabi Adam massempajang. Nabi Musa, Nabi Zakaria, Nabi Yahya, Nabi Ibrahim massempajang maneng. Maryam massempajang, indo'na Nabi Isa. Massempajang. Jaji aja takkeda sempajangnge nabitta manenang kana sempajang de. Ina sininna nabi engka maneng sempajang. Makanya Nabi Zakaria kan massempajang. Wa huwa qaimun yusalli fil mihrab. Kan ayat to? Pakapala Quran. Napala kapa wa huwa qaimun yusalli fil mihrab. Tettongngi massempajang ri lalenna mihrabna. Jadi massempajang Nabi Isa, napauto makkeda saya diutus untuk, nautusuka Puang Allah Taala untuk massompa ri Puakku, mattumali ri indoku, tettong massempajangngi, mapparentangi sakkai. Nabi Isa massempajang. Jadi itu sempajangnge tania pakkasiwiang baru. Engka kamma tau makkeda pole mani mammeraja Nabitta nengka sempajang de. Na okko mopi Madinah, okko mopi Makkah, yala Nabitta, naipallala lao Madinah, leppang memang massempajang. Leppang memang massempajang, leppang okko Baitallahmi, Betlehem, massempajang toi. Leppang okko Bukit Tursina, massempajang toi. Okki Madinah, massempajang toi. Massempajang toi wettunna sibawa sininna nabi, nappa menre okko langi mammulangi. Jadi engka memang nassempajang. Jaji aja takkeda sempajangnge pakkasiwiang baru de. Sininna nabi nautusui Puang Allah Taala kemana parenta sempajang. Termasuk nabitta, engka sholat khusus. Menurut passejarah, ahli risalah istilahnya. Tau panrita passejarah makkedai, iyaro tettongnge, roko'e, suju'e, i'tidal'e, duduk tawarru'e, okkomi malaeka'e nala nabitta. Okkomi malaeka'e. Ega yaseng wettunna ipammeraja, okki langi pammulangnge siruntu'i Nabi Adam, naitai malaeka'e koro tettong maringngerang makkasiwiang lao ri Puang Allah Taala. Iyanaro nattokang ati nabitta nacinnai ladde. Apa sitattong-tattonnami makkasiwiang. Okko langi maduae roko tosi. Siroko-rokona mappammulai pancajinna malaeka'e, de nengka nappettu roko massompa makkasiwiang lao ri Puangnge, okki lalenna rokona maringngerang. Banna makkotoparo Nabi Adam tettong, Nabi yase'na ro Nabi Adam roko massompa lao ri Puangnge. Iyana pitu langi tu, pitu to tu garaka sempajang. Itu, passajarana rampe iya. Iyana tu nakkeda, iya nangka tau massempajang nakurang ciddi. De nasatu, apa de natembusi langit ketujuh. Iya ko sempajang tu ta'budiyah. Mesti ittiba ala Rasul, mesti ittibaki. De na cocok iya tipake iya tu makkeda ciceng cukup, ciceng cenga na jaji sempajakku. Tania sempajang itu appejeppuang iya asenna. Iyana tu biasa nappatarekaka tauwe, makkeda sempajakku cukup cenga selesai. Tania appejeppuang iya asenna iya tu. Iya ko sempajang mesti mutattongang. Apa iya ko de mulle tattongnge isyarat bettuanganna tudakko, tudakko dolo to, liuko. Na iya tau liu itu massempajang roko mato. To massempajang to peneddinna ni naparoko. Peneddinna ni, iya ko tudangi makko roko ki to, roko suju mato, tapi iya ko liu ni tauwe, kadena naroko, ulunna mani, peneddinna mani. Jaji namo liu tai massempajang tu roko matoi. Peneddinna mi naparoko, taniana alena. Nasaba watakkalewe ni de nullei. Iya batengnge nulle mopa. Nah, na iya tu kekaena iyaseng sempajang. Engka baca, engka kedo, engka paringerrang. Siengkap iya telluewe. Apa iya nengka kurang ciddi masalah itu. Taddengi paringerrangnge, baca mi bawa to makkedani tau massikiri, na sikiri ta bagi dua. Engka sikiri'na atie paringerrang asenna. Iya ko sikiri'na lillae, baca asenna. Itu, gerakan sujud rokok. Jaji tellu pa. Engka kamma tau mabbaca mi bawa, nasa bacana mi bawa, aja na rokok, de nasempajang itu massikiri. Iya ko engka tau makkeda maringerrang mabbawa iya de to gau baca, tapakkoro mi itu. Jadi ko engka tau makkeda de gau baca, iya de gau maringerrang, yang penting rokok ka sujud ka, tau bergerak badan itu. Tau olahraga mi. Itu. Jaji iya nasempajangnge pasuku-suku maneng pa tu. Nappa ni natoro Nabitta. Natoro makkeda iya ko tettoko pangoloko Ka'bah. Wettu tau buangi ka tabbere mammulang yasengngi takbiratul ihram, bukan takbiratul ula. Tania ka tabbere pammula, tapi takbiratul ihram. Magi niaseng takbiratul ihram, nasaba harangi ngerra sininna sewwa-sewwa, sangadinna Puang Allah Ta'ala. Jaji, iyako pura muita, de pakira-kira linota ko tu ka tabbere, iyana tiasa sisumpung. Iyami ko de nengka na tadde pakira-kira linota, wai bahaya. Tapahangi? Sederhananya begini. Iyasengnge maringngerang, narekko de na to maringngerang. Tapahang? Iyasengnge maringngerang, narekko de na to maringngerang. Bettuanganna, iyako tingngerangi Puang Allah Ta'ala, de na mungkin engka tingngerang salainna. Tapi iyako tingngerangi salainna Puang Allah Ta'ala, pasti teddengi paringngerang kalau ko Puang Allah Ta'ala. Tatesni gare. Engka tu tau makkeda massempajang, wingngerang sepedaku, wingngerang matumpung, tau kapau-pau mi tu. De na mungkin massiddi atae sibawa Puangnge, tengngerangi gare Puang Allah Ta'ala. Pakanjaki paringngerangka, engka tu tau makkeda, iko ji carana ingngerang na de nengka niita, na de ji nakkeda Puang Allah Ta'ala itaka, makkeda ingngerangka. Maka to tu lagi surongi lagi mena pigau. Maka tiga tau nasabbi ko carana ingngerang de nengka muita. Iya ko meko namanawaiwi, perlu memang papurapi muita. Liangi tu paringngerang, liangi nawa-nawa. Iya ko nawa-nawa makkalu ni makko kapang, makko kapang, makko kapang. Iyanatu ampai natteanna dita ko to massempajang itu tu matae. Natteangi makkapejjeng. Apa iya ko to makkapejjeng nengka mabbinta-binta lari mariri makkeda nulle iya lepungi. Engka si mupa mapute nasaba malaeka nakapangi. Iyanatu tau pusa. Natteangi tu makkapejjeng, walaupun nanti di dalam ilmu hikmah dibahas. Biasa waggurui. Makkeda iya ko pole lalengi namassu mariri, lari menre, malaeka itu. Iyanatu ko engka tau mappesabbi natutui matanna, nappejeppui, makkeda kega munennu, malaeka lalenna ga malaeka e mola, iyatu napake, tapi dewa paggurung iyaro. Dewa paggurung iyaro. Aja tapake, iyanatu ampai natteanna Nabitta makkapejjengngi. Paero to makkapejjeng maderri engka mupa. Purani makkoi buka mata, makkapejjengngi makkoi. Mupa iyaro matu, engka tu mapute mupa. Mabbita-bita pada gagalanie. Iyanaro naseng, nulle malaeka nanya. Amu basi cide nasira kapang. Dena nassempajang, iyaro dena wedding. Yappa itu dena wedding tutu mata. Engka to tau biasa tannega naseng ko pe Pak Ustaz. Apa nih? Apa nih kapang? Hah? Oh, 2 menit. Apa iyaro jangnge monri minta te 10. Maki. Jadi, makanya makkedami Nabitta, "An ta'budallah ka'annaka tarahu, fa illam takun tarahu, fa innahu yaraka." An ta'budallah, kasiwiangiwi Puammu. Ka, makkero, an ta'budallah, kasiwiangi Puammu. Ka'annaka tarahu, senrawe-rawe, sikira-kira, atau muajeppuiwi. Tarahu, muita. Jaji kasiwiangi Puammu, pada ko muitai. Fa illam takun tarahu, narekko de mulle muitai, fa innahu yaraka, iya ki bawanno makkeda iya Puakku naitaka. Iya kami tapake. Yakiki makkeda muitai Puakku, atau yakiki makkeda naitaka? Ah, iya ko yakini makkeda naitaka, iya kibani pada ko engka kamera CCTV. Iya ko kata bereki naitaka Puang Allah Ta'ala, naitaka roko, naitaka sujud, iya tu menyameng. Ri sesena tau de na matanre makamnya. Iya di ammengnge bangsa naku ya, iya banna tapake. Naitaka Puang Allah Ta'ala tato, naitaka mangolo memang sampai Allahu Akbar. Naitaka katabe, naitaka roko, naitaka sujud. Pada ko engka tau tudang, pada ko makkeda naitaka Puangnge, naitaka roko, iya tu menyameng. De na marejjing. Iyanatu narekko iya tu menre tu marejjing tu Allah. Wah, wah, wah. Maderri tu naulangi memang. Allah. Wah, wah. Mabbaca Fatihah ni teh, naulangi ngopi. Allah. Iyanatu paganggu-ganggu. Maega iya tu maega. Pattarega aja semakko tu mammulangi. Apa dena melo, ko dena sisumpu siseng. Iya to na sisumpuna Allahu Akbar. Wah, manyamani nasedding. Iya tu marejjing dipake iya tu. Jadi, iya pokokero makkeda naitaka, iyanatu magampang. Jaji, engka memang to tu tau mulle pake iya tu makkeda pada ko nitai Puanna. Nasaba Nabitta mato makkeda, "An ta'budallah ka'annaka tarahu." Kasiwiangiwi Puammu pada ko muitai. Engka tau mulle dapi iya, iyanaro pappula. Tapi iya ko de tu le dapi iyaro, makkeda Nabitta, "Fa innahu yaraka," iya ki banno makkeda naitaka. Dena gaccau gampang iya tu. Iya, iyanatu magampang. Naitaka roko, naitaka sujud. Ah. Jadi iya tu yasengnge takwa, dena toli maringerrang tauwe. Paham ya? Jadi yasengnge takwa, dena toli maringerrang. Nasaba yasengnge paringerrang massu muttama. Tapi yasengnge takwa merasa diawasi oleh Allah. Nah, iyana riaseng takwa. Toli marasa, laiita ko Puang Allah Ta'ala, lai kontrol, itulah takwa. Jaji mitau tassala, nasaba naisseng makkeda toli engka mitaka. Iya. Jadi idi mania. Iyaro nak nia, ko de tapalai usolli, akkeda banni, wakkattai massempajang loro, patanrakang makkaccio ko imangnge karena Puang Allah Ta'ala, Allahu Akbar. Iyami ko tania wettunna pakeki qadaan ko mabbasara, ko maki mabbicara ogi, wakkattai massempajang loro. Hukum ni assara ujami patanraka karena Puang Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Apa biasa tu engka tau terlambat. Terlambat. Mangoto ibaratna maccio ko tauwe. Na de naleppa sapiri massempajang. Melo leppa cadi dinna makalele atina sedding. Senna lettu bolana pas assara. Pekkoni. Assempajang loro jolo. Tapi akkadani qadaan. Sebab tania na wettunna. Usolli farda salati duhri arba'a rakaatin mustaqbilal qiblati qadaan lillahi ta'ala. Aja takkada adaan. Iya ko adaan wettunna, iya ko qadaan tania wettunna. Maka de tu matu malaika, assarani tania na loro, makkada adaan. Ya, itu. Iya ko de tissa mabbasara, bicara gini, wakkate massempajang loro patanrakang hukum ni assara ujami karena Puang Allah Ta'ala, Allahu Akbar. Itu. Jadi magampang pa iyaro. Apa iya tu ka niat e tania sempajang, isaliwanna mi nonroi. Tapi okko mi niat e monro taggattu sininna ibadah. Apa makkeda Nabitta, "Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa." Tungka-tungka amalae engkapi nasibawai niat, majeppu tungka-tungka amalae ilolongengngi sesuai aga yakkattai. Tapi penutup ya. Sininna jama-jamang agamae melo e tajama, pasisumpu manengngi ko niat. Niat e mitu nonroina ibadah dunia atau ibadah akhirat. Magi di tau linoe nangka le, magi di tau ogi e nangka lego-legota. Engka lego-legona pole to? Aga gunana lego-legoe? Onroang mappalempu niat. Iya ko to melo nasalai bola to massu na pole pintu to tuda joko lego-legoe cinampa. Pakanjaki rampenna nyawae, ni pakanjaki abbujuna atie, naibaca doa perjalanan, nappa ipangolo. Maka degaga wakkattai ko sangadinna sappa irurennummu, pancaji dia jama-jamakku jama-jamang, oh makkiappalang suri munri. Jokani. Magampang mo to. Iya ko engka pangojek, pangojek, paddara, paggalung, ko kuro pakanjaki niatta. Iya ko makkeda meka lo mangojek, bijang kemajara cicilan motor, gangka mau bangi tu cicilan itu dinaurusu. Tapi iya ko engka to melo joka makkeda meka sapparengngi dalle halala keluargaku, mangka magi-magi kasi nangka wedding nangka togi nangka to pake ko agamae. Itulah orang mengajar dunia, tapi dia mendapatkan akhirat. Sahabat ini menjawab, napa makkeda Nabitta, "Aku baru saja didatangi malaikat Jibril." Oke. Kada silalona engka malaikat Jibril poleika membawa satu obat, mengajar, bukan membawa, mengajarkan kepadaku satu obat. Siapa yang berobat dengan obat ini dan tidak sembuh, namo pake mabbura na de nasawe namo dottoro itu de to naburai. Itu jadi makkedai Nabitta, saya diajarkan oleh malaikat Jibril itu dengan air Al-Quran. Yakni air hujan di bulan Naisan. Ya, sengnge Naisan itu April. Nah, ini bulan April. Cuma air ini diambil, ipattimang langsung. Iya tene okku icappa na sengnge manyama cinampa na maega. De na cocok. Ndak boleh kalau sudah menyentuh benda. Makkeda okko isengnge ko spandek lari lokoro, de na cocok. Harus langsung dari langit. Itu dengan menggunakan wadah yang tidak pernah dipakai. Aja mo telli bakoro. Kantong plastik bawang na telli. Nappa tabukku bakoro e. Okkoni ro teppa kantong plastik e, manyameng toni palembang lokko botolo e. Nah, saya kasih begitu. Kalau Manado itu biasa palingan satu botol Aqua. Nasaba langsung ya poko bakoro loppo. Apa sadia memang itu bakoro loppo lima, tappa sijiji, okko coppo na sengnge. Okko gi palakna bolae, tataro yase tadang. Iya na bosi. Talani. Iya, nappa tadoangi. Assempajang sunnah hajjaki dua rakang. Iya, ko de nagaga sadda makanja ko matinro manenni anakta. De nagaga suara. Atalani ko bakoro e. Makanja ko ki bakoro e doangi, pura pi doangi nappa palembang lokko botolo e. Jadi, tadoangiwi aga baca Suratul Fatihah. Pammulanna iyaro Fatihah jolo, akka 70. Nappa Qul Huwallahu akka 70. Nappa Qul A'udzu Birabbil Falaq akka 70, Qul A'udzu Birabbin Nas akka 70. Ayat Kursi akka 70, nappa Qul Ya Ayyuhal Kafirun 70 kali, nappa itutu salawat. Iyanaro yaseng air Al-Quran. Namo tataro 5 taung, de tona bulu, de tona lumu-lumureng tu. Sampai 10 tahun itu tidak berubah. Dan dia bisa lebih bening daripada air Aqua. Iya metto ko okki botolo e lai doangi, lai ita-ita iya tu berubah. Berubah itu warnana dari kekuning-kuningan keruh menjadi bening. Makkomui doangi na berubah. Saya sering itu, hampir setiap tahun mendoakan itu. Yang paling banyak itu 1 tahun kemarin di Wamena. Nasaba usuroi jamaah, paka tadaki, nappa tadoangi. Oh, pada mapattima wae bosi, nappa natilo kamaraku. Lebih 100 botolo, nakku mate kali. Mancaji massuronga pante loppo dua, loddo manengi tamo koro, malah mana kadera wenre massulekka nappa udoangi koro. Itu hampir satu derum. Udoangi. Saya lihat itu air itu berubah. Jadi, karena saya nyalakan lampu, kemudian mendoakan dengan memperdengarkan suara lafaz Al-Quran. Berubah itu. Berubah warnanya dari keruh itu menjadi bening. Ya, ku pertama ko botol Aqua, na ipasideppe air Aqua, dia nissengi teh makkeda wae bosi. Itu. Kenapa? Karena memang itu air luar biasa. Dan itu kalau sudah berubah warnanya, itu sudah jadi obat. Namo tataro sitaung de tona marigaga. Aga barakka'na. Iya ko engka tau degaga wijanna pura mallakai, pura mabbaine na dega anakna, tasuro minung itu. Suruh minum. Jangan dipanaskan. Aja tanasui. Tapi carana inung itu maghrib dengan subuh. Selama 7 hari. Engka tau panrita makkeda jangan mulai hari Rabu. Paling tidak mulai hari Senin, Kamis atau Jumat. Ko pamulai inung. Jadi, namo tu sitongenna pamula mabbura makanja to ko tania esso Senin, esso Kamis, esso Jumat. Karena kenapa? Saya pernah tanyakan ke ulama hikmah, magi na esso de nabbura te ko esso Rabai? Makkeda Nabi Ayub itu kena penyakit di hari Rabu dan disembuhkan di hari Kamis. Jadi, eppa nabi esso Raba maneng nakenna lasa. Engka isembuhkan hari Jumat, ada yang disembuhkan hari Kamis. Iyanaro nala dasar tapaul. Tau matotta riolo nala sennuangengngi. Makkeda aja na iyaro monroi mabbura esso nonroi malasa nabie. Gitu. Makkiro. Padahal kan tidak ada janunya to. Nala sennuangengngi. Iya, ko meki mabbura, makkeda tua, takut to malasa, nanti mina lo rumah sakit, muattengi lo rumah sakit, araba, aku to mati naku bajai. Ndak mesti gitu. Cuma ulama-ulama hikmah itu begitu, ada pengaturan-pengaturannya. Pada itu ke Jumat, kada kega bettu makanja ko Jumat. Iya, ko macawe Jumat, sibawa pura majjuma, makanja ladde. De tu gaga mulai ko ele ko Jumat, wedding kamu tu mulai subuh siseng. Iyanatu apa ko engka botting ko Jumat, tette 11 dia tu napakkawing, ustaz e nana dodoi. Elo maka topa. Iya, rata-rata itu, apalagi ko pake sanro-sanro te. Magai. Makanja ko macawe Jumat, nasaba noi malaikat rahmat untuk sholat Jumat. Purai majjuma tauwe matu, engka mopi malaika e de narewe. Makanja tu iya tu. Makanya rata-rata orang pindah rumah baru itu sesudah sholat Jumat. Makkiro. Okkomi tu perhitunganna. Makana makanja, makanja, nonroimi malaika. Megami malaika, millau doangengngi. Makkiro. Nah, iya. Jadi, pada itu gaga tau lette bola baru mangaribi, engka ga? Degaga. Nonronna setangnge. Tette 5 massuni setangnge. Iya, melo i masiang, massuti setangnge. Itu kitonunna. Jadi, makanya ulama kita itu dari dulu itu karena sudah tahu ilmu alam. Nissa to itu perputaran waktu ya, makkeda, oh, iya ko wettunna no malaika e, tette seko e. Tengah benni to, pa isuroki moto massempajang tahajud. Melo i subuh, no si malaika e. Aja matinro koro, pura sara, aja matinro, nasaba mega laso ko tu. Itu sudah diatur para ulama, dan karena memang ada kaidahnya. Cuma idi demi ni rulle baca mana si pasikanna-kanna mana ro. Tapi karena orang tua dulu itu ilmunya banyak, maega nonroi magguru, nagguru ini ilmu najinge, nagguru ini ilmu tasawuf, nagguru ini fikih. Sehingga dia bisa koneksikan. Pada mi dottoro e, iya nampura marru'ya, magguru ru'ya, nagguru to dottoro, nagguru to mappessa, tanpa nissa ko nasai memi ru'ya iya. Iya ko dottoro anu nasai memi operasi ya. Iya ko anu ya nasai lesse mi ura'na memi pessa. Itu padahal iya ko lesse ura'na, pessa bawani. Bettuanna tini lo ko pangessa, naparewa. Itu iya mi ko makkeda melo ibadah. Alengi dottoro. Itu iya mi ko atama, engka ga tau atama-tama lo dottoro. Degaga tau natamai setang, nappai tilo dottoro, tilo rumah sakit. De nissa gede paling kana sonti, bilang mekko. Kana sonti mana aja nangaru. Engka mato dottoro, na iyatu tau tama-tamange, itu aku mesti loko paru, ye, paja, ko setan, ikalamnya ko setange. Nah, kalau mi setan, ko engka tau tu setan, mata yase ini di. Iyanatu ampai paru ya de na sembarang. Nangka paru ya tuli kajili-jili ai de. Iya, nasaba mage iyaro setangnge ka makoro. Ya ku yase tingkatanna na idi de. Ibacangnge ya kursi yolo ke lettu ya kursi na ya paru ya. Maka dari lalo maka apa lagi dai ku lancar de. Mage yase. Iya, iyanatu ampai Imam Malik ni tau ladde setan nasaba akkadua ina patamma korangnge sesso siwenni. Jadi, saya kembali. Makanya ini tadi, air hujan. Ya, bamoro tabacang ya. Dan itu satu kali duduk. Dene cocok makkeda, gangkana jolo kudu alang. Bani pema pasti upaterrui. Dene cocok. Dan tidak boleh lebih dan tidak boleh kurang. Matanrang matotu. Iya ko dena berubah warnana, tuli malucca, istilahnya agak keruh, berarti suratul Fatihah yang kurang. Iya ko samanna engka roppona ilala, pi goccangi makko samanna engka roppona ilala, berarti ayat kursi itu yang kurang. Iya ko pada ko engka minyakna, berarti surah Al-Ikhlas itu kurang atau lebih. Nah, dena na cocok ipake tu ko engka kurang salah siddinna atau lebih. Makanya memang harus dihitung pas itu. Tidak boleh lebih dari 70. Maka gampang, tasbih banna tapake, aja nih ripessa-pessa, Pak, madari lupa ke dipessa. Makanja ko engka tasbihta, talengi pembatas, maka dawo gangka ya 70, tabatasi nyokoro. Nappa tabacang. Nadapi siro bacang. Saya itu kemarin membacakan karena agak tenang. De umalessi baca. Saya itu baca mulai jam 1.30, hampir jam 2 malam, itu sampai imsak baru selesai. Iya. Karena saya baca betul-betul pelan-pelan membaca. Iyo ko ibalai, sijammi lebbi cedde. Sijammi lebbi cedde ko ibalai. Apalagi waktu keluar dalam lam yalid, lam yalid, keluar dalam lam yalid, lam yalid. Tapi mesti bersuara. De nawedding engka suara tamaiwi. Makanya kemarin saya tuh di Papua, tiap hari biasa ketau mabuk, gora-gora. Jadi saya perhatikan, wenni aga na aman. Oh, ternyata kalau malam Jumat itu agak aman. Nah, itu. Jadi saya bacakan di malam Jumat. Itu sampai selesai. Tapi itu luar biasa. Ada beberapa jamaah itu menelpon, "Weh, terima kasih banyak, Ustaz. Luar biasa, karena itu penyakit kankernya itu bisa hilang." Cuma, iya ko pura tadoangi, sembarang mo tau minum itu, karena di bawang. Nigi-nigi taleng. Dan itu harus diminum selama 7 hari. Setiap sore dengan subuh berturut-turut, tidak boleh terputus. Iya ko tau degaga anaknya itu minungi, yalengi isyarat langsung itu. Ada jamaah saya ini yang dari Sorong. Jadi, degaga si anakna, belum diberikan keturunan. Suruh minum, saya doakan itu, kemudian suruh minum. 1 minggu itu saya pulang ke sini, baru dia menelpon. Maka engka isyaratna, Ustaz, suruh petunjuk, ambil anak begini, anak laki-laki, dia lihat itu narengi, rengi anak-anak orang Papua. Maka daka suruh ni mala anak Papua na piarai. Wah, marejjing apa aku ya tu jalan. Kakak, ndak, suruh jamin saja. Jadi na jamin, alhamdulillah 1 minggu setelah itu istrinya hamil. Jadi itu isyarat langsung memang. Jadi makanya itu gurutta, iya ko minungi, de nadapi 7 esso tu nengka petunjuk. Iya ko muitai engka anak-anak aroane pole ko, sappa ko anak aroane mupiarai, aja na makkunrai anak aroane mupiara. Nappa yaleko keturunan. Iya ko mannippi ko napolei anak makkunrai, anak makkunrai mupiara. Kecuali mannippi ko hamil, kemudian hilang, berarti ditakdirkan memang tidak bisa punya keturunan. Jadi meto gaga totomu mappunnai wija-wija. Iya. Jadi itu anunya. Jadi itu suami istri minum kalau yang ini. Kemudian fadilahnya air ini, makanya biasa dulu taruh. Iya ko inungi selama 7 hari, itu Nabi mengatakan engkau akan terbebas dari penyakit sampai 1 tahun ke depan. Tapi itu ko inung itu, Pak, itu kalau kita buang air besar, itu kayak bau hangus. Karena itu memang membakar jin dalam tubuh. Iya. Jadi mabbau makku tuh, pappada iya tu anu pura itunu. Itu kalau keluar itu, kalau kita minum itu, dan ndak usah dipanaskan. Cukup sedikit, namo tasiteggo mi tinung setiap pagi dan sore. Itu luar biasa itu manfaatnya itu. Makanya saya, dan kan tinggal beberapa hari, ini ko dena nabosi sabarani. Ini ko bosi mopi. Iya, Fatima memang ni, ini nak dongi. Aja nataling ustaz, mega masa berapa hari yang lalu menelpon, nasa ubawangi la bolata. Iko nak dongi, me pada rasa-rasa ki. Desa di desa sedih uyaki ustaz tu ya dongi. Iko bawang. Ana ke ustaz si melo na dudungi. Kakak ya ko de mulle dongi, lagi pui mangu pui makampung ya makale iko dongi cede pui mang. Iya, sebenarnya ndak lama ji kalau kita bacakan gitu. Iya, cuma kau baca santai betul, nah itu. Iya. Jadi itu namanya air Al-Quran. Tataro ya kong kataki buat tataro. Namo monro 10 taung de tona lumu-lumureng. Ada di rumah itu sudah 4 tahun lebih itu. Saya cuma tes saja. Sedikit itu saya simpan 4 tahun. Dena lumu-lumureng. Tuli makkomiro agak bening tapi itu sedikit saya simpan. Biasa memang saya tidak habiskan betul karena biasa ketau miloi saya tidak kasih. Karena memang untuk dipakai. Iya ko nu cedde mi melo ya bere cappu. Iya mpe upagguru ki, mappamulai bacana, tata caranya. Nasaba biasa wettukku makkuliah biasa ubalu. Saya balu sampai 5 juta itu saya jualkan satu botol Aqua itu. Nasaba de metto nulle missengngi te makkeda wae bosi. Iya ko makkedai lambung, ya mana tu tala. Engka makkeda penyakit ma, ya mana tu tala. Biasa poda makkeda aja muwaja, aja tawaja, ko de nasau. Yang penting pitu ngaseng tinung. Aja mo tawaja tala mani jolo. Saya dulu kasih tahu begitu. Nah, cuma lama kelamaan saya ndak anu lagi karena saya ajarkan ke masyarakat. De, terpakai karena itu ilmu ndak boleh, saya mengatakan ndak boleh sembunyikan. Sebenarnya kuncinya di situ, Pak. Rata-rata orang yang mengobati itu yang tahu atau ibaca, enggak. Termasuk kan ayat, doa ruqyah kan ada. Ketika Rasulullah diruqyah oleh malaikat Jibril tu, namo de tala parruqyah sitongenna. Iya ku iya tu ya pala, nibaca ketellu. Iya ko de nassu jingnge, terbakar itu di dalam. De mi napagguru parruqyah, ada doanya itu. Ketika malaikat Jibril meruqyah Rasulullah tu, kan pura ruqyah Nabitta. Ketika dia kena sihir. Makanya malaikat Jibril datang meruqyah, membaca doa itu tiga kali. Itu ada di Sunan Abu Daud itu. Iya ko parruqyah, napagguru kiaro kan dia naruqyah. Nggak makin aneh itu, Pak. Cuma saya tidak bongkar, makanya matu parruqyah, na bongkar dia rahasia. Kan itu. Itu yang sering saya baca, Pak. Ketika matana saya tinggal leleku maderri matana maka saya baca tiga kali itu di air kemudian saya minum. Dan memang dikatakan di dalam riwayat bahwa siapa yang membaca doa ini yang dibacakan oleh Jibril kepada Rasulullah ketika Nabi kena santet, dia mengatakan Nabi kena santet. Makanya itu yang dibaca tiga kali. Malaikat Jibril yang bacakan itu. Makanya ketika memakai doa itu kita tawassulnya ke Rasulullah, baru tawassul ke Jibril. Bacakan Fatihah Nabi, bacakan Fatihah malaikat Jibril, baru sudah itu baca tiga kali. Itu dipakai. Oh, itu makanya ko de' nassujingnge, terbakar itu. Itu, ada itu, Pak. Jadi, cuma saya tidak bongkar. Saya kira cukup sekian. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, itu sempajangnge apa? Baca, kedo, edo, baca, kedo, berarti gerakan. Kemudian paringerrang. Iya paringerrangnge natambai tau panrita cidi makkeda appejeppuang. Iya sappejeppuang, makkeda iya to massempajang yakini makkeda lettu. Edo, engka iya niat ewe tellung rupa. Tellung rupa niat. Engka tu matu tau mappangewangi, jaji meloka pangoloangengngi, supaya aja tappangewang. Nomoro siddi, engka tau makkeda iya tu niat e de tona parellu ibaca. Iya to ko na bolae melo lao massempajang. Na iya to kan niati makkeda meka lao massempajang loro ko masigi e. Iya mula tu na masigi e langsung bano tabbere. Aja mubaca usolli. Kena tu pendapat makkoro. Biasa ki runtu tau makkoro kan. Ah, iya tu napake. Cuma iya tau panrita e puadai makkoe alena pangulutta Imam Malik. Na iyaro alena pangulutta Imam Malik mancaji dasar i makkeda to majjenne memang okko bolae, nappa to lao masigi e. Edo? Jadi aja najjenne kenna masigi e, yala onro majjenne. Okkoki bolata majjenne. Itu majjenne memang na. Nappani ko to lao masigi e, lai jagaiwi pakkitae, aja na to rikajili-jili. Ijagai toi timue, aja na mabbicara ko tania sikkiri, baca Quran. Jaji to cukup mi mallalang, to massikiri. Ko to pura narona mannia, ako boleh makkeda meka lao masigi, massempajang loro. Gitu. Ina to latu na masigi, to kera dere bamani Allahu Akbar. Nasaba pura memang ni mappasisumpung istilahnya. Engka mola iyaro tapi dena pada-pada. Capu pelo na tellu patang okko saliwenna masigi na pertama. Langsung bami katabbere. Itu kira. Alena pangulutta Abu Hanifah, iyaro niae ku jenne. Mangka masalah matu apa? Iyanatu nengka pendapat makkeda, narekko purai ipake majjenne, purai ipake massempajang jenne'na sempajangnge, de nawedding ipake mangaji. Jadi misalna majjenneki untuk massempajang mangaribi, nameloki mangaji, laoki majjenne, memang apa jenne sempajang tu natajama. Iya, iya, Abu Hanifah nanya. Nappa nia ko puraki massempajang mangaribi, de nawedding ipake jenne'na sempajang mangaribi, massempajang issa. Namo de na batal, tette'i de nawedding ipake. Iya napuraki massempajang mangaribi, assuki massempajang majjenne, nappa massempajang issa. Iyana pendapat. Engka kamma matu paddakwah tangkalinga, makkeda iyaro jenne'e ciddimi wettu sempajang. De nawedding ipake massempajang loro jenne'na sempajang apa kasa? De nawedding ipake massempajang asara jenne'na sempajang loroe. De nawedding ipake massempajang issa jenne'na sempajang mangaribie. De nawedding ipake mangaji jenne'na sempajangnge. Makkutoparo pemeng de nawedding ipake massempajang jenne'na ngajiangengnge. Enaro pendapatna Abu Hanifah. Nasaba iyaro niatna wita menurut penjelasanna tau panritae, iyaro niatna Abu Hanifah ko melo massempajang ina okke ha jenne'na. Na de to nawedding to majjenne ko de natama wettue. Nggih, iji tamapi wettu sempajangnge to majjenne. Salah ga Abu Hanifah? De na salah. Nasaba perlu itapahang. Iya Abu Hanifah, kenri monro, okkui Irak. Irak nonroi, onrona Saddam Hussein almarhum. Na iyaro Irak sibawa Madinah siabela ladde. Na iyaro wettunna Imam Malik, Imam Abu Hanifah, ulama pertama. Alena tau panrita pammulattu. Taung 80 hijrah, najaji. Berarti 70 taung matena Nabitta. Nappa jaji. Jadi, makkeda kamaki Abu Hanifah siruntu Nabitta, Imam Malik siruntu Nabitta, Imam Syafi'i, Ahmad bin Hanbal, de, de siruntu Nabitta. Nasaba Abu Hanifah lagi tau panrita pammulang, 70 taung matena Nabitta, taung 80 hijrah. Nappa jaji. Ah, okko Irak jaji. Na iyaro wettue depa gaga kitta haddese yoki pappada makkokoe. Engka yaseng Sahih Bukhari, engka Sahih Muslim, engka Sunan Abu Daud, engka Sunan At-Tirmizi, depa gaga. Engka Al-Muwatta Malik depa gaga. Depa gaga haddese yoki. Napala maneng mopi tauwe, engka mo tau moki haddese tapi yoki Madinah monro. Siabela ladde, na depa gaga pala luttu. Oto depa gaga. Untae lagi marejji napake te nyarangnge. Iya jaji, iya ko engka pendapatna matu, de napada pendapatna tau panrita maddioloe, wedding jaji depa nalolongengngi hadesena. Makkiro. Ah, tapahangi. Jokki ro monro, depa nalolongengi hadesana. Nasaba Imam Malik mana tu tau panrita mazhab, moki kitab hadesa pammulang yang disebut dengan Al-Muwatta Malik. Iyana Al-Muwatta Malik kitab hadis pertama. Imam Malik moki. Iya dia membukukan hadis pertama. Ah, kemudian, aja tu mappangewang okoro, tapi makkedani Imam Syafi'i, iya jenne e, ciddi jenne, wedding ipake massempajang lima wettu. Lima wettu, majjenne ki massempajang subuh. Natakko depa nabatal naloro, pake si. Sempajang loro, depa nabatal nassara, pake si massempajang assara. Mangaribi na depa nabatal sempajang, depa nabatal jenne, tayaro na pura majjenne sempajang subuh. Pake si massempajang mangaribi, iya ko demopa nabatal na issa, pake si massempajang issa. Narekko demopa nabatal na subuh si, aja na mupake, apa maksimal, engka to makkeda tellumi. Tellumi wettu. Ah, okkoni monro perbedaan pendapat. Kemudian, iyanna mua tayammengnge. Tayammengnge de nawedding ipake dua sempajang. Sepakat massamaturu tau panrita pappikie, makkeda ciddimi wettu. Iyako mattayammengngi massempajang loro, batal tak batal, mesti mattayammengngi pemeng massempajang assara. Iyako jenne, napalapa tau panrita. Wedding dua sempajang, wedding tellu sempajang. Wedding tu ipake mangaji, wedding tu ipake massempajang. Siang penting pura ko majjenne. Ah, makkiro. Jadi, okkoni tu na berbeda. Abu Hanifah na berbeda nasaba de nalolongengngi hadis. Bahkan engka pendapat tau panrita pura ubaca, makkeda alena pangulutta Ahmad bin Hambal. Ahmad bin Hambal marepa jenne'na sempajang mangaribin, 30 taunna. 30 taunna jenne'na sempajang mangaribinna napake massempajang subuh. Selama 30 tahun. Tabayangkan iyaro de natinro selama 30 tahun setiap malam. Iyanatu ampai alena pangulutta Ahmad bin Hambal ini tau ladda setang. Apa akkeppai temma koranna sesso siwenni. Akkeppai temma koranna. Iya ko mangaji ko purai subuh temma na loro. Iya ko nabaca ko purai loro temma ina mangaribi. Iya ko purai mangaribi napatemma sebelum matinro. Purai ro matu matinro moto massempajang tahajud napatemma. Jadi, makkeda weddiga, engka ro panrita mullei, ku yalengi kemudahan. Iya ku bangsa nata memang ngaji, nami patemma wedding satemma ko kudu Allahu ikan rusu. Itu, jadi, iya ko iya ro ya, engka narampe gurutta Kali Sidenreng almarhum, makkeda engka tau panrita ko Sengkang, kepala korang, passadia Sengkang, riolo mero, wettu namo pale na magguru gurutta Kali Sidenreng, magguru mopa ko Sengkang, makkeda nulle patemma korang ya kedua. Kedua mi napatemma korangnge sesso. Jaji, iyako mangaji mi ko purai subuh, temmai naloro. Purai loro na mangaji, temmai sebelum, ko moto ni mattahajud na temma-temmani. Jaji, kedua temma koranna. Nah, iyo widi mi ko ramalangi na temma ciceng. Namo iyaro pada tommi barung-barungi. Ado biasana, tapi itu syukurna tu mappatemma koranna. Kemudian, iyana Ahmad bin Hambal e, nasaba engka memang to haddesa polokko pangulutta Aisyah, makkeda iyaro Nabitta marepa jenne'na sempajang mangaribinna, napake massempajang subuh. Ah, iyana napake tau panritaewe, de nalolongengngi alena pangulutta Abu Hanifah, sehingga berbeda pendapatna sibawa tau panrita maddimonri. Ah, makkiro. Jadi, engka kamma matu pacarama tama ko kampotta makkeda, de tu nawedding ipake jenne'na sempajangnge mangaji, atakkaraki wo pendapatna na Abu Hanifah nabaca iye. Gitu. Teman, tessenni, de nattappangewang. Iya mi ko de tissengi makkeda, wah, pendapat baru sih, padahal de na baru mettani, idi mi nappai lolongeng. Makkiro. Jadi, makanja tu ko tapaham maneng, makkeda, oh, engka memang pendapat makkoro. Ah, engka mi ko agamata, yaseng jaddidul wudu, mappakabaru jenne. Kega yaseng mappakabaru jenne, de narusak jenne, na to majjenne. Oh, iya, makanja. Makanja. Yalengngi cahaya iya tu tauwe pada cahayana uleng tipu. Iya matu ko sori monri iya na tu tau yaleng cahaya ko Puang Allah Taala. Materrang. Iya, materrang. Apa iya tu jenne nurun. Al wudu nurun. Iya tu jenne cahaya. Iya na tu nakkeda Nabitta iya tu bekas-bekas, yasengnge bekas. Iyaro nagessai jenne mattappa matu ko sori monri. Iya tu iya ampai ko majjenne ka ede tu na ukku mi bawang tellu lampa lo pakoe. Hah, Imam Syafi'i makkeda yang penting marica tellu lampa ulua. Namo de nokkoe, namo ko mi cakkongnge pakoe. Purani bahas wettunna bahas jenne to. Iya ku iya majjenne ina usapu manengngi haulukku napawala doccilikku. Magi usapu ulukku na iya ku iya makkeda haddesa ina melo ibaca ro makkeda, maccahaya matu iyaro purae nagessa jenne. Iya ko tellu lampami. Napadani atu milla-milla ni atu. Yo poko marica maneng hai, namapute maneng ro matu. Makkiro. Iya tu ampai ya lau sapu maneng haulukku makkeda iyaro maccahaya pita maneng. Itu apa ko tellu lampami maccahaya ai madodo. Iya tu ampai sapu manengi. Ko to majjenne. Jadi makkiro, faidana mi Allah. Tapi namo tellu lampang, ko Imam Syafi'i assani. Makkiro. Kemudian, niat e. Makkedaka onna engka mannia ko memang ibolana. Engka to mannia iya ko majjenne, iya ko Imam Syafi'i de nakalala. Iyana de namakanja tettommu, Mupangoloi atimmu, mupakanjaki rappanna nyawamu, nappa ko mupallebba nia'e, okko itu makanja ladde. Okko itu makanja ladde. Nasaba maga, genrupa ko patarone Makka Syafi'i. Engka nia at-talaffuz biniyah, lai palla-palla ni nia'e. Palla-palla, bettuangenna, napakedo atimu. Iyanatu nengka baca usolli. Ya to? Tapi iyatu nia'e tania sempajang. Tapahang ya? Tania sempajang nia'e. Apa isaliwenna kataddere nonroi? Iyanatu ampai nia'e wedding mabbicara Ogi. Apa tania sempajang. Tania sempajang. Makkeda kamaki ero nia'e sempajang tania. Isaliwenna nonroi. Apa iya sempajangnge katabbere pammulanna bere selleng tutui. Nah, sebelum katabbere kita mannia, iyatu ampai wedding mabbicara Ogi. Apa tania to sempajang. Nah, jaji iyako engka tau parotesi makkeda, "Maje nengka tu ibaca usolli?" Ajana, nanamoje tidi tau biasa makkoto to. Maderri engka tau ko cakkaruddu nasaba meloka matinro. Mata nallo bawang na matinro, aja muappau-pau. Makkeda cakkaruddu kasa ini ka matinro, nia'na iyaro. Malah ni engka gula engka to tau deaga na pau-pau lappa bawang mi mangerro. Begitu. Pada itu tau melo massempajang. Engka tu baca usolli farda sholati duhri, engka to, makkareban Allahu Akbar. Makkiro. Jaji aja na tappangewangi. Makkedani Imam Syafi'i, itu ampai Imam Syafi'i mega napake NU. Jadi, aga senna, Majelis Taklim Muslimat ewe, Muslimat NU, tapake iya. Yang namo isaliwenna iyaro, ko de tamelo idi mani bawang. Tapi engka kuncina ko iya matu, matu boleh kesimpulan. Makie, iya ko ibaca usolli fardu salati duhur. Ibaca ipalla-palla ni nia. Manyameng ri sesena tau nappai magguru. Eto? Apa marejji mappangolo? Marejji mappangolo. Pura pi iyaro nappa Allah. Iya ko ibacani Allah, ipateddeni pakkira-kira linoe, nipasisumpung alewe ri Puangnge, iya ko de nagaga ingerang sangadinna Puangnge, paringerranna iya tu. Kataddeni. Iya ko de tulle mola iyaro, engka makanja ladde. Menurut pendapatna tau panrita di ulama Syafi'i, tega ipatamai niae okki lalenna katabbere. Ah, iya marejing-rejing. Jadi upakoli di pemang. Ipatamai niae okko ilalenna katabbere. Iya ko to makkeda Allah, okkoniro yatto kangati usolli farda salati duhri arba'a rakaatin mustaqbilal kiblati adaan ma'muman lillahi ta'ala akbar. Ipatamai. Kita coba gere. Allahu Akbar. Okki ritaro. Allah, okki ripatama. De naleppakangi lillah, atto ati nipake. Iya nitu ko de namajatta, malampe ladde ya ana. Allah. Malampe ladde nitu. Masalah nitu. Iya nampai makkedaka, iya di tau de namajatta, bateta mappangolo, appangoloki riolona katabbere. Tapi iya idi majattaena, tapatamai niae ri lalenna lapas Allah, ri lalenna takbiratul ihram. Dua laleng. Idi menikeng metola. Gitu. Pak, de jetu na cocok ukuratta yukurukang tauwe. Iyana ukuratta melo yukurukang tauwe tu maci susah itu. Gitu. Iya tu ampai imangnge ko to marimang, iya nangka tau matoa imonri. Aja na malampe, namo pakkapala korangngi 30 geso aja. Tania alewe tiala pangadu. Makmungnge. Tania alewe, iyana natu nangka sahaba, kadegai Nabitta, na alena mancaji imang, pakkapala korang apoha. Mancaji imang, mattangangi massempajang, nangka anak denni terri. Terri anakna iyona apa makmungnge we, makkunraie. Nateppi makkedai, tappa makkedai, mannawa-nawa sipali ni roko, atinna makkeda, "Usalai geje sempajangnge patterri anakku e." Atau upatterrui. Napatterrui sempajanna. Pura mani massempajang, nalottanai Nabitta. Makkeda, "Ya Rasulullah, maga ko makkuiro? Ko mattangangnga massempajang, naterri anakku. Walagi anakku ro napaja terri atau upatterri sempajakku?" Tappa makkedani Nabitta, "Niga imang?" Tappa imangnge ya kutana, "Niga imang?" Ollirang ero? Yollirang imangnge, nakkeda Nabitta. Natanai makkeda, "Maga sempajanna imangnge wettunna terri anakmu?" Nasa makkomoi. Tega perubahan. Nasa, de namaponco bacana, nasa de. Ah, ipodanni imang. Iya koi makko makkuaro nangka nana terri, aja namalampe bacamu. Itu imangnge tu de nawedding alena nala ukurang. Iya nangka na tau matoa tenre-tenre uttuna makkua imonri. Aja napa, masussa itu. Nah, jadi penting ya, apalagi ko wiring laleng. Nah, jalan poros lo Juppandang, jalan poros Palopo, nangka kasi tau leppa massempajang loro. Idi imangnge aja namalampe ladde. Aja namalampe ladde nasaba magi engka tau maseka ko tu leppang. Aja yo ko ilaleng pesantren, na de'ga tau maseka ko tu. Ko ilaleng pesantren ko ni meko baca sidi geso iko mani bawang. Iyanna mo narekko isaliwangi, aja. Itai keadaanna makmungnge. Nah, iyaro, iyanaritu imangnge pale na sapiri. Pada mija tu sapiri otoe, iyana engka tau matoa wetta murureng aja lalu lupa-lupa yo to mapeddi wetta tu. Kiro. Jadi iya ko tau malolo anak-anak malolo manammu, bala ko marionya tu ko mabbala ko. Jadi, iyana engka tau matoa ko tuai. Tuli kagora-gora tu. Malessi ladde, mana malessi ladde. Pada mija ko toroko, aja na tu tappetta-petta. Nasaba iya tu tau matoa e nappai kasi mewai alena, kena pura mallokkong uttuna maderri mangilu. Aja mua bala-bala, iyanatu, tapi engka to tu janna sempajang tatongka-tongkang. Makkeda Nabitta, iyanatu sempajang makko itu de'ga itu makninana, lailullungangi matu itu sempajanna ko sudah monri, nappa irimpaka lao ko rupanna. Itu pas sempajang. Iyanatu ampai mitau ladde ka ko tu tau tatongka-tongkang itu. Massempajang. Apa iya tau iya, engka meto makko, Allahu Akbar, sami Allahu Akbar. Bisa kada ku iya mage nak baca. Apa siterru-terru mi. Jadi, ini pentingnya. Kemudian, rio kabe mania. Jadi iya ku Imam Syafi'i, iya punya nak dua he. Tabaca usolli, de tabaca usolli, tapalla-pallami apa makie. Iyaro nia e tugasna atie. Atie punna tugas. Ya to? Jadi iya ko to ati mi nia e, napalaba tau panrita e. Tapi engka pakkutana, pakkutani. Di ulama Syafi'iyah makkeda, nia e mitu pallaisengngi rupa-rupanna sempajang. Nia e. Mega tana iki. Aga bedana sempajang loro siba sempajang asara? To? Nia. Aga bedana sempajang sunna tahiyatul masjid siba sempajang sunna jenne? Na pada-padamu dua rakaat. Nia. Aga bedana ko imangi siba ko makmungi? Nia ini. Aga bedana ko wettunna siba tania wettunna? Massempajang loroki tapi na asara mani tajamai. Nia ini tu apa pada-pada patanrakangi. Iyanatu nakkeda Imam Syafi'i, iyana masalah-salah nia, masalah sempajang. Coba kali. Engka tu tau makkeda deni pala-pala nia, mannia bawang, ya ko de mupala-pala ni aga memang iyaro. Ko de mupala-pala. Maga iyaro nia. Mulle ga pakkalu makkeda massempajang, makkacoga ko imang sempajang loro jama, mulle ga. Jadi makkeda iyanatu apa makkeda tau panrita. Iya ko mumannia ko, mubaca iya usolli ilaleng ati togi ha, mupalla-palla togi ha, mujeppuiwi. Makkeda dena natassala-sala. Iyami narekko de mupalla-palla iyaro, bettuanganna de mupakkalu iyaro nia e pilalenna atimu ko ati de mupake, masalah-salah itu. To? Cuma kami tau panrita makkeda ya okko abolaku mannia. Ina deanna kalangi Imam Syafi'i, makkeda Imam Syafi'i. Iya sange nia, tatoppi melo massempajang, apa iya ko bolae nia ni melo massempajang, tania nia sempajang. Tegere. Iya ko ki bolae nia ni melo massempajang. Iya ko ki masigi nia sempajang. Kaga tau makkeda ko bolaku mannia, kan nia melo melo masigi itu. Nia ni melo lo massempajang, kegi ni monro nia sempajang. Ah, makkeda iya ko tettono no makanja na lempuna tettonge, pangoloi atimu ri Puang Allah Taala, pakanjaki rampenna nyawamu, iya ko makanja ni pappeneddimmu, pammulai. Aja muterburu-buru, apa engka tu tau depa na makanja tettona nasolli. Itu kan. Makiro. Iya ko iya, idi mani bawang, keke tatta. Nah, itu. Iya ni nia he. Kemudian, selesai nia, doa iftitah. Iyaro doa iftitah e, mega to rupanna. Pura lo baca-baca pilalenna kitta'na Profesor Doktor Wahbah Suhaili, 12 doa iftitah. 12. Siaga ditapala. Allahu Akbar kabira. Siba, ini wajjahtu. Allahumma ba'id baini. Ah, iya. Iya tu ko ku Indonesia, masaworo narampe te makkeda ku Muhammadiyah, Allahumma ba'id baini. Eto? Iya ko NU, Allahu Akbar kabira. Eto? Makkuye. Engka tau panrita pura talitiwi, nataliti tongengngi nasaba 12 doa iftitah. 12 ibaca. Tapi ubasangi sunnah nia. Sunnah nia. Sunnah ya doa iftitah, tania wajib. Ya ko de tabaca, de nabatal sempajangnge. Makurang mi apalanna. Eto? Kaya tu pahalae okki bacae monro. Pahalae okki baca ya, iya ko malampe ibacata, maegai kapalata tu. Apa iya tu baca Korangnge, siddi mi lapala tabaca laleng sempajang, 150 palanna. Iya namo tu makkedani Yasin, Allahu Akbar. Engkana, to? Tapi tau patu kunrunna ko iya mitu bana baca. Ije, apalani? Paringngerangnge lari lokki akhlak e. Lari lokki ampewe. Iya ko makanjai paringngeranna te ko massempajangngi, makanja tu ampena. Makanja. Iya ko makurangi paringngeranna bacana mi malampe, apalanna mi maega. Sisalani ya. Apa iya je sempajangnge, Pak Bu, tania pakkasiwiang marru. Makkeda kammaki nabitta manenang sempajang de. Nabi Isa mopa naisuro massempajang. Nabi Adam massempajang. Nabi Musa, Nabi Zakaria, Nabi Yahya, Nabi Ibrahim massempajang maneng. Maryam massempajang, indo'na Nabi Isa. Massempajang tu. Jaji aja takkeda sempajangnge, nabitta manenang kana sempajang de. Ina sininna nabi engka maneng sempajang. Makanya Nabi Zakaria kan massempajang. Wa huwa qaimun yusalli fil mihrab. Kan ayat to? Pakapala Quran. Napala kapa wa huwa qaimun yusalli fil mihrab. Tettongngi massempajang ri lalenna mihrabna. Jadi massempajang Nabi Isa, napau to makkeda saya diutus untuk, nautus ka Puang Allah Taala untuk massompa ri Puakku, mattumali ri indoku, tettong massempajangngi, mapparentangi sekkai. Nabi Isa massempajang. Jadi itu sempajangnge tania pakkasiwiang baru. Engka kamma tau makkeda pole mani mammeraja Nabitta nengka sempajang, de. Na okko mopi Madinah, okko mopi Makkah, yala Nabitta, naipallaleng lao Madinah, leppang memang massempajang. Leppang memang massempajang, leppang okko Baitallahmi, Betlehem, massempajang toi. Leppang okko Bukit Tursina, massempajang toi. Okki Madinah, massempajang toi. Massempajang toi wettunna sibawa sininna Nabi, nappa menre okko langi mammulangi. Jadi engka memang nassempajang. Jadi aja takkeda sempajangnge pakkasiwiang baru, de. Sininna Nabi nautusui Puang Allah Ta'ala kemana perintah sempajang. Termasuk Nabitta, engka sholat khusus. Menurut passejarah, ahli risalah istilahnya. Tau panrita passejarah makkedai, iyaro tettongnge, roko'e, suju'e, i'tidal'e, duduk tawarru'e, okkomi malaika'e nala Nabitta. Okkomi malaika'e. Ega yaseng wettunna ipammeraja, okki langi pammulangnge siruntu'i Nabi Adam, naitai malaika'e koro tettong maringerrang makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Iyanaro nattokang ati Nabitta nacinnai ladde. Apa sitettong-tettonnami makkasiwiang. Okko langi maduae roko tosi. Siroko-rokona mappammulai pancajinna malaika'e, de nengka nappettu roko massompa makkasiwiang lao ri Puangnge, okki lalenna rokona maringerrang. Banna makkotoparo Nabi Adam petto, Nabi yase'na ro Nabi Adam roko massompa lao ri Puangnge. Iyana pitu langi tu, pitu to tu garaka sempajang. Itu passajarana rampe iya. Iyana tu nakkeda, iya nangka tau massempajang na kurang ciddi. De nasatu, apa de natembusi langit ketujuh. Iya ko sempajang tu ta'budiyah. Mesti ittiba ala Rasul, mesti ittibaki. De na cocok iya tipake iya tu makkeda ciceng cukup, ciceng cenga na jaji sempajakku. Tania sempajang itu appejeppuang iya asenna. Iyana tu biasa nappatarekaka tauwe, makkeda sempajakku cukup cenga selesai. Tania appejeppuang iya asenna iya tu. Iya ko sempajang mesti mutattongang. Apa iya ko de mulle tattongnge isyarat bettuanganna tudakko, tudakko tolo to, liuko. Na iya tau liu itu massempajang roko mato. To massempajang itu peneddinna ni napa roko. Peneddinna ni, iya ko tudangi mako roko gitu, roko suju mato, tapi iya ko liu ni tauwe, kadena na roko, ulunna mani, peneddinna mani. Jaji namo liu tai massempajang tu roko matoi. Peneddinna mi napa roko, taniana alena. Nasaba watakkalewe ni de nullei. Iya batengnge nulle mopa. Nah, iya tu kekaena iyaseng sempajang. Engka baca, engka kedo, engka paringerrang. Siengkapi iya telluewe. Apa iya nengka kurang ciddi masalah itu. Taddengi paringerrangnge, baca mi bawa to makkedani tau massikkiri, na sikkiri ta bagi dua. Engka sikkiri'na atie paringerrang asenna. Iya ko sikkiri'na lillae, baca asenna. Itu gerakan sujud roko. Jaji tellu pa. Engka kamma tau mabbaca mi bawa, nasa bacana mi bawa, aja na roko, de nasempajang itu massikkiri. Iya ko engka tau makkeda maringerrang mabbawa iya de to gau baca, tapakkoro mi itu. Jadi ko engka tau makkeda de gau baca, iya de gau maringerrang, yang penting roko ka sujud ka, ai tau bergerak badan itu. Tau olahraga mi. Itu. Jadi iya nasempajangnge pasuku-suku maneng pa tu. Nappani natoro Nabitta. Natoro makkeda iya ko tettoko pangoloko Ka'bah, ko tettong, buangi kata bere mamulangi yasengi takbiratul ihram, bukan takbiratul ula. Ternyata takbir pamula tapi takbiratul ihram. Magi niaseng takbiratul ihram nasaba harangi ngerra sininna sewa-sewa sangadinna Puang Allah Ta'ala. Jaji iya ko pura muita de pakira-kira linota ko tu kata bere, iya natiasa sisumpung. Iya mi ko de nengka natadde pakira-kira linota, wai bahaya. Tapahangi? Sederhananya begini. Iyasengnge maringerrang, narekko de nato maringerrang. Tapahangi? Iyasengnge maringerrang, narekko de nato maringerrang. Bettuanganna, iya ko tingerrangi Puang Allah Ta'ala, de namungkin engka tingerrang salainna. Tapi iya ko tingerrangi salainna Puang Allah Ta'ala, pasti taddengi paringerrang kalau ko Puang Allah Ta'ala. Tatesni gare. Engka tu tau makkeda massempajang, wingerrang sepedaku, wingerrang matumpung, tau kapau-pau mi itu. De namungkin massiddi ata sibawa Puangnge, tengngerangi ri Puang Allah Ta'ala. Pakanjaki paringerrang, engka tu tau makkeda, iko ji carana ingerrang, na de nengka nita, na de ji nakkeda Puang Allah Ta'ala, ita ka, makkeda ingerrang ka. Maka to tu lagi surongi lagi mena pigau. Maka tiga tau nasabbi ko carana ingerrang, de nengka muita. Iya ko meko namanawai, perlu memang papura pi muita. Lengi tu paringerrang, lengi nawa-nawa. Iya ko nawa-nawa makkalu ni makko kapang, makko kapang, makko kapang. Iyanatu ampai nattenna dita ko to massempajang itu tu matae. Nattengi makkapejjeng. Apa iya ko to makkapejjeng nengka mabbinta-binta lari mariri makkeda nulle iya Puangnge. Engka si mupa mapute nasaba malaika nakapangi. Iyanatu tau pusa. Nattengi tu makkapejjeng walaupun nanti di dalam ilmu hikmah dibahas. Biasa waggurui. Makkeda iya ko pole lalengi namassu mariri lari menre malaika itu. Iyanatu ko engka tau mappesabbi natutui matanna, nappejeppui, makkeda tega munennu, malaika lalenna ga malaika e mola, iyatu napake, tapi dewa paggurung ero. Dewa paggurung ero. Aja tapake, iyanatu ampai nattenna Nabitta makkapejjengngi. Paro to makkapajang maderri engka mupa. Purani makkoi buka mata, makkapajang ni makkoi. Mupa ni ro matu, engka tu mapute mupa. Mabbita-bita pada gagalanie. Iyanaro naseng, nulle malaika nanya. Amu basi cide nasira kapang. Dena nasempajang, iyaro dena wedding. Yappa itu dena wedding tutu mata. Engka to tau biasa tannega naseng peko pe Pak Ustaz. Apa nih? Tamani kapang? Hah? Oh, 2 menit. Apa iyaro jangnge monri minta te 10. Maki. Jadi, makanya makkeda Nabitta, "An ta'budallah ka'annaka tarahu, fa illam takun tarahu, fa innahu yaraka." An ta'budallah, kasiwiangiwi Puammu. Ka, makkero, an ta'budallah, kasiwiangi Puammu. Ka'annaka tarahu, senrawe-rawe, sikira-kira, atau muajeppuiwi. Tarahu, muita. Jaji kasiwiangi Puammu, pada ko muitai. Fa illam takun tarahu, narekko de mulle muitai, fa innahu yaraka, iyaki bawanno makkeda iya Puakku naitaka. Ega meta pake. Yakiki makkeda muitai Puakku, atau yakiki makkeda naitaka? Ah, iyako yakini makkeda naitaka, iyaki bani pada ko engka kamera CCTV. Iyako kata bereki naitaka Puang Allah Ta'ala, naitaka roko, naitaka sujud, iyatu manyameng. Ri sesena tau de namatanre makamnya. Iya di ammengnge bangsa naku ya, iya banna tapake. Naitaka Puang Allah Ta'ala tato, naitaka mangolo memang sampai Allahu Akbar. Naitaka katabe, naitaka roko, naitaka sujud. Pada ko engka tau tudang, pada ko makkeda naitaka Puangnge, naitaka roko, iyatu manyameng. De namarejjing. Iyanatu narekko iyatu menre itu marejjing tu Allah. Wah, wah, wah. Maderri tu naulangi memang. Allah. Wah, wah. Mabbaca Fatihah ni te, naulangi opi. Allah. Iyanatu paganggu-ganggu. Maega iyatu maega. Pattarega biasa makko tu pammulangi. Apa dena melo, ko dena sisumpu siseng. Iya tona sisumpuna Allahu Akbar. Wah, manyamani nasedding. Iyatu marejjing dipake iyatu. Jadi, iyo pokero makkeda naitaka, iyanatu magampang. Jaji, engka memang to tu tau mulle pake iyatu makkeda pada ko nitai Puanna. Nasaba Nabitta mato makkeda, "An ta'budallah ka'annaka tarahu." Kasiwiangiwi Puammu pada ko muitai. Engka tau mulle dapi ya, iyanaro pappula. Tapi iyako de tu le dapi iyaro, makkeda Nabitta, "Fa innahu yaraka," iyaki banno makkeda naitaka. Dena gaccau gampang iyatu. Iyanatu magampang. Naitaka roko, naitaka sujud. Ah. Jadi, iyatu yasengnge takwa, dena toli maringerrang tauwe. Paham ya? Jadi, yasengnge takwa, dena toli maringerrang. Nasaba yasengnge paringerrang massu muttama. Tapi yasengnge takwa merasa diawasi oleh Allah. Nah, iyana riaseng takwa. Toli marasa, laita ko Puang Allah Ta'ala, lai kontrol, itulah takwa. Jaji mitau tassala, nasaba naisseng makkeda toli engka mitaka. Iya. Jadi, idi mania. Iyaro nak nia, ko de tapalai usolli, akkarabanni. Wakkattai massempajang loro, patanrakang makkaccio ko imangnge karena Puang Allah Ta'ala, Allahu Akbar. Iyani ko tania wettunna pakeki qadaan ko mabbasara, ko maki mabbicara ogi, wakkattai massempajang loro, hukumnya sara ujami patanraka karena Puang Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Apa biasa tu engka tau terlambat. Terlambat. Mangoto ibaratna maccio ko tauwe. Na de naleppa sapiri massempajang. Melo leppa cadidinna makalele atina sedding. Senna lettu bolana pas assara. Pekkoni. Assempajang loro jolo. Tapi akkadani qadaan, saba taniana wettunna. Usolli farda salati duhri arba'a rakaatin mustaqbilal qiblati qadaan lillahi ta'ala. Aja takkeda adaan. Iyako adaan wettunna, iyako qadaan tania wettunna. Makkeda itu matu malaika, assarani tania naloro, makkeda adaan. Ya, itu. Iyako de tissa mabbasara, bicara gini, wakkate massempajang loro patanrakang hukumnya assara ujami karena Puang Allah Ta'ala, Allahu Akbar. Itu. Jadi magampang pa iyaro. Apa iya tu ka niatnya tania sempajang, isaliwanna minonroi. Tapi okkomi nia'e monro taggattu sininna ibadae. Apa makkeda Nabitta, "Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa." Tungke-tungke amala'e engkapi nasibawai niat, majeppu tungke-tungke amala'e ilolongengngi sesuai aga yakkattai. Ah, tapi penutup iye. Sininna jama-jamang agamae melo'e tajama, pasisumpu manengngi okko nia'e. Nia'e mitu nonroina ibadah dunia atau ibadah akhirat. Magi di tau linoe nangka le, magi di tau ogie nangka lego-legota. Engka lego-legona pole to? Aga gunana lego-legoe? Onroang mappalempu nia. Iyako to melo nasalai bola to massu na pole pintue to tuda joko lego-legoe cinampa. Pakanjaki rampanna nyawae, nipakanjaki abbujuna atie, naibaca doa perjalanan, nappa ipangolo. Maka degaga wakkattai ko sangadinna sappa irurennummu, pancaji wiya jama-jamakku jama-jamang, oh makkiappalang suri munri. Jokkani. Magampang mo to. Iyako engka pangoje, pangoje, padara, paggalung, ko kudura pakanjaki niatta. Iyako makkeda meka lo mangoje, bijangka kemajara cicilan motoro gangka mau bangi tu cicilan itu dina urusu. Tapi iyako engka to melo joka makkeda meka sapparengngi dale halala keluargaku mangka magi-magi kasi nangka wedding nangka towi nangka to pake ko agamae. Itulah orang mengejar dunia tapi dia mendapatkan akhirat. sahabat ini menjawab. Nappa makkeda Nabitta, "Aku baru saja didatangi malaikat Jibril." Kada silalona engka malaikat Jibril poleika membawa satu obat, bukan membawa, mengajarkan kepadaku satu obat. Siapa yang berobat dengan obat ini dan tidak sembuh, na mupake mabbura na de nasau, namo dottoro itu de to naburai. Itu jadi makkedai Nabitta, saya diajarkan oleh malaikat Jibril itu dengan air Al-Quran. Yakni air hujan di bulan Naisan. Yasengnge Naisan itu April. Nah, ini bulan April. Cuma air ini diambil, ipattima langsung. Iya tene okku icappa na sengnge manyameng cinampa na maega. De na cocok. Ndak boleh kalau sudah menyentuh benda. Makkeda okko isengnge ko spandek lari lokoro, de na cocok. Harus langsung dari langit. Itu dengan menggunakan wadah yang tidak pernah dipakai. Aja mo telli bakoro. Kantong plastik bawang na telli. Nappa tabukku bakoro e. Okkoni ro teppa kantong plastik e, manyameng toni palembang lokko botolo e. Nah, saya kasih begitu. Kalau Manado itu biasa palingan satu botol Aqua. Nasaba langsung ya pokok bakoro loppo. Apa sadia memang itu bakoro loppo lima, tappa sijiji okko coppo na sengnge. Okko gi palakna bola e, tataro yase tadang. Iya na bosi. Talani. Iya, nappa tadoangi. Assempajang sunnah hajjaki dua rakang. Iya, ko de na gaga sadda makanja ko matinro manenni anakta. De na gaga suara. Atalani ko bakoro e. Makanja ko ki bakoro idoangi, pura idoangi nappa palembang lokko botolo e. Jadi, tadoangi aga baca Suratul Fatihah. Pammulanna iyaro Fatihah jolo, akka 70. Nappa Qul Huwallahu akka 70. Nappa Qul A'udzu Birabbil Falaq akka 70, Qul A'udzu Birabbin Nas akka 70. Ayat Kursi akka 70, nappa Qul Ya Ayyuhal Kafirun 70 kali, nappa itutu salawat. Iyanaro yaseng air Al-Quran. Namo tataro 5 taung, de to na lumu-lumureng tu. Sampai 10 tahun itu tidak berubah. Dan dia bisa lebih bening daripada air Aqua. Iya metto ko okki botolo e lai doangi, lai ita-ita iya tu berubah. Berubah itu warnana dari kekuning-kuningan keruh menjadi bening. Makkomui doangi na berubah. Saya sering itu, hampir setiap tahun mendoakan itu. Yang paling banyak itu 1 tahun kemarin di Wamena. Nasaba usuroi jamaah, paka tadaki, nappa tadoangi. Oh, pada mapattima wae bosi, nappa natilo kamaraku. Lebih 100 botolo, nakku mate kali. Mancaji massuronga pante loppo dua, lo do maneng itamo koro malam anak kadera, wenre massulekka nappa udoangi koro. Itu hampir satu derum. Udoangi. Saya lihat itu air itu berubah. Jadi, karena saya nyalakan lampu, kemudian mendoakan dengan memperdengarkan suara lafaz Al-Quran. Berubah itu. Berubah warnanya dari keruh itu menjadi bening. Ya, ku pertama ku botol Aqua, na ipasideppe air Aqua, de nissengi te makkeda wae bosi. Itu. Kenapa? Karena memang itu air luar biasa. Dan itu kalau sudah berubah warnanya, itu sudah jadi obat. Namo tataro sitaung de to na marigaga. Aga barakka'na? Iya ko engka tau de gaga wijanna pura mallakai, pura mabbaine na de gaga anakna, tasuro minung itu. Suruh minum. Jangan dipanaskan. Aja tanasui. Tapi carana minum itu maghrib dengan subuh. Selama 7 hari. Engka tau panrita makkeda jangan mulai hari Rabu. Paling tidak mulai hari Senin, Kamis atau Jumat. Ko pammulai inung. Jadi, namo tu sitongenna pammula mabbura, makanja to ko tania esso Sining, esso Kamis, esso Jumat. Karena kenapa? Saya pernah tanyakan ke ulama hikmah, magi na esso de nabbura te ko esso Rabai? Makkeda Nabi Ayub itu kena penyakit di hari Rabu dan disembuhkan di hari Kamis. Jadi, eppa nabi esso Raba maneng nakenna ilasa. Engka isembuhkan hari Jumat, ada yang disembuhkan hari Kamis. Iyanaro nala dasar tafaul. Tau matotta riolo nala sennuangengngi. Makkeda aja na iyaro monroi mabbura, esso nonroi malasa nabie. Gitu. Makkiro. Padahal kan tidak ada jenuhnya toh, nala sennuangengngi. Iya, ko meki mabbura, makkeda tua, takut to malasa, nanti mina lo rumah sakit, muattengi lo rumah sakit, araba, aku to mati, naku bajai. Ndak mesti gitu. Cuma ulama-ulama hikmah itu begitu, ada pengaturan-pengaturannya. Pada itu ko Juma'i, kada kega bettu makanja ko Juma'i. Iya, ko macawe Juma'i, sibawa pura majjumata, makanja ladde. De tu gaga mulai ko ele ko Juma'i, wedding kamu tu mulai subuh siseng. Iyanatu apa ko engka botting ko Juma'i, tette 11 dia tu napakkali. Ustaz e nana dodoi. Elo maka topa. Iya, rata-rata itu, apalagi ko pakai sanro-sanro te. Magai. Makanja ko macawe Juma'i, nasaba noi malaikat rahmat untuk sholat Jumat. Purai majjuma tauwe matu, engka mopi malaika e de benna rewa. Makanja tu iya tu. Makanya rata-rata orang pindah rumah baru itu sesudah sholat Jumat. Makkiro. Okkomi tu perhitunganna. Makana makanja, makanja, nonroi mi malaika. Mega mi malaika, millau doangengngi. Kan makkiro. Nah, iya. Jadi, pada itu gaga tau lette bola baru mangaribi, engka ga? Degaga. Nonronna setangnge. Tette 5 massuni setangnge. Iya, melo i masiang, massuti setangnge. Itu gitu nunna. Jadi, makanya ulama kita itu dari dulu itu karena sudah tahu ilmu alam. Nissa to itu perputaran waktu ya, makkeda, oh, iya ko, wettunna no malaikae, kate sekoe. Tengah benni to, pa isuroki moto massempajang tahajud. Melo i subuh, no si malaikae. Aja matinro koro. Pura sara, aja matinro, nasaba mega laso ko tu. Itu sudah diatur para ulama. Dan karena memang ada kaidahnya. Cuma idi demi ni rulle baca mana si pasi kenna-kenna mana nya ro. Tapi karena orang tua dulu itu ilmunya banyak, maega nonroi magguru, nagguru ini ilmu najinge, nagguru ini ilmu tasawuf, nagguru ini fikih. Ah, sehingga dia bisa koneksikan. Pada mi dottoro e, iya napura marru'ya, magguru ru'ya, nagguru to dottoro, nagguru to mappessa, tanpa nissa ko nasai memi ru'ya iya. Iya ko dottoro anu nasai memi operasi ya. Iya ko anu ya nasai lesse mi ura'na memi passa. Itu padahal iya ko lesse ura'na, passa bawani. Bettuanna tini lo ko pangassa, naparewa. Itu iya mi ko makkeda melo ibadah. Alengi dottoro. Itu. Iya mi ko atama, engkaga tau atama-tama lo dottoro. Degaga tau natamai setang, nappai tilo dottoro, tilo rumah sakit. De nissa gila paling na sonti, bilang mekko. Kada sonti mana aja nangaru. Engka mato dottoro, na yatu tau tama-tamange, itu aku tilo ko paru, ye, paja, ko setan, ikalamnya ko setange. Nah, kalau mi setannya, ko engka to tu setan, mata yase ini di. Iyana tu ampai paru ya de na sembarang. Nangka paru ya tuli kajili-jili ai de. Iya, nasaba mage iyaro setangnge ka makoro. Ya ku yase tingkatanna na idi de. Ibacangnge ya kursi yolo ke lettu ya kursi na ya paru ya. Mako dari lalo maka na apa lagi dai pelancar de. Mage yase. Iya, iyana tu ampai Imam Malik ni tau ladde setan nasaba akkadua ina patamma korangnge sesso siwenni. Jadi, saya kembali. Makanya ini tadi, air hujan. Ya, mamoro tabacangnya. Dan itu satu kali duduk. Dena cocok makkeda, gangkana jolo kudu alang. Bani pema pasti upaterrui. Dena cocok. Dan tidak boleh lebih dan tidak boleh kurang. Matanrang matotu. Iya ko dena berubah warnana, tuli malucca, istilahnya agak keruh, berarti suratul Fatihah yang kurang. Iya ko samanna engka roppona ilala, ki goccangi makko samanna engka roppona ilala, berarti ayat kursi itu yang kurang. Iya ko pada ko engka minyakna, berarti surah Al-Ikhlas itu kurang atau lebih. Nah, dena na cocok ipake tu ko engka kurang salah siddinna atau lebih. Makanya memang harus dihitung pas itu. Tidak boleh lebih dari 70. Maka gampang, tasbih banna tapake, aja nih ya dipessa-pessa, Pak, madari lupa ke dipessa. Makanja ko engka tasbihta, talengi pembatas, maka dawo gangka ya 70, tabatasi nyokoro. Nappa tabacang. Nadapi siro bacang. Saya itu kemarin membacakan karena agak tenang. De umalessi baca. Saya itu baca mulai jam 1.30, hampir jam 2 malam, itu sampai imsak baru selesai. Iya. Karena saya baca betul-betul pelan-pelan membaca. Iyo pokok ibalai, sijammi lebbi cedde. Sijammi lebbi cedde ko ibalai. Apalagi waktu keluar dalam salam, dalam keluar dalam salam, dalam. Tapi mesti bersuara. Dena wedding engka suara tamaiwi. Makanya kemarin saya tuh di Papua, tiap hari biasa ketawa mabuk, kagora-gora. Jadi saya perhatikan, wenni aga na aman. Oh, ternyata kalau malam Jumat itu agak aman. Nah, itu. Jadi saya bacakan di malam Jumat. Itu sampai selesai. Tapi itu luar biasa. Ada beberapa jamaah itu menelpon, "Weh, terima kasih banyak, Ustaz. Luar biasa, karena itu penyakit kankernya itu bisa hilang." Cuma, iya ko pura tadoangi, sembarang mo tau minum itu, karena di bawah. Nigi-nigi taleng. Dan itu harus diminum selama 7 hari. Setiap sore dengan subuh berturut-turut, tidak boleh terputus. Iya ko tau degaga anakna itu minungi, yalengi syarat langsung itu. Ada jamaah saya ini yang dari Sorong. Jadi, degaga si anakna, belum diberikan keturunan. Suruh minum, saya doakan itu, kemudian suruh minum. 1 minggu itu saya pulang ke sini, baru dia menelpon. Maka engka isyaratna, Ustaz, suruh petunjuk, ambil anak begini, anak laki-laki, dia lihat itu narengi, rengi anak-anak orang Papua. Maka daka suruh ni mala anak Papua na piarai. Wah, marejing apa aku ya tiala. Kakak, ndak, suruh jamin saja. Jadi na jamin, alhamdulillah 1 minggu setelah itu istrinya hamil. Jadi itu isyarat langsung memang. Jadi makanya itu gurutta, iya ko minungi, de nadapi 7 esso tu nengka petunjuk. Iya ko muitai engka anak-anak aroane pole ko, sappa ko anak aroane mupiarai, aja na makkunrai anak aroane mupiara. Nappa yaleko keturunan. Iya ko mannippi ko napolei anak makkunrai, anak makkunrai mupiara. Kecuali mannippi ko hamil, kemudian hilang, berarti ditakdirkan memang tidak bisa punya keturunan. Jadi meto gaga totomu mappunnai wija-wija. Iya. Jadi itu anunya. Jadi itu suami istri minum kalau yang ini. Kemudian fadilahnya air ini, makanya biasa dulu taruh. Iya ko inungi selama 7 hari, itu Nabi mengatakan engkau akan terbebas dari penyakit sampai 1 tahun ke depan. Tapi itu ko inung itu, Pak, itu kalau kita buang air besar, itu kayak bau hangus. Karena itu memang membakar jin dalam tubuh. Iya. Jadi mabbau makku tuh, pappada iya tu anu pura itunu. Itu kalau keluar itu, kalau kita minum itu, dan nggak usah dipanaskan. Cukup sedikit, namo tassiteggo mi tinung setiap pagi dan sore. Itu luar biasa itu manfaatnya itu. Makanya saya, dan kan tinggal beberapa hari, ini ko dena nabosi sabar nih. Ini ko bosi mopi. Iya, Fatima memang nih, ini nak dongi. Aja na taling ustaz, mega masa berapa hari yang lalu menelpon, nasa ubawangi la bolata dah. Iko nak dongi, me pada rasa-rasa ki. Desa di desa sesa diguyaki ustaz tu ya dongi. Iko bawang. Ada ke ustaz si melo na dudungi. Kakak ya ko de mulle dongi, alengi Pu Imang, Pu Imang kampung ya, makanya iko dongi cedde Pu Imang. Iya, sebenarnya nggak lama ji kalau kita bacakan gitu. Iya, cuma kau baca santai betul, nah itu. Iya. Jadi itu namanya air Al-Quran. Tataro ya kong kataki buat tataro. Namo monro 10 taung de to nalumu-lumureng. Ada di rumah itu sudah 4 tahun lebih itu. Saya cuma tes saja. Sedikit itu saya simpan 4 tahun. De nalumu-lumureng. Tuli makkomiro agak bening, tapi itu sedikit saya simpan. Biasa memang saya tidak habiskan betul. Karena biasa ke tau miloi saya tidak kasih. Karena memang untuk dipakai. Iya, ko nu cedde mi melo ya bere kecappu. Iya, mpe upagguruki, mappamulai bacana, tata caranya. Nasaba biasa wettukku makkuliah, biasa ubalu. Saya balu, sampai 5 juta itu saya jualkan satu botol Aqua itu. Nasaba de metto nulle missengngi te makkeda wae bosi. Iya ko makkedai lambung, ya mana tu tala. Kan makkeda penyakit ma, ya mana tu tala. Biasa poda makkeda aja muwaja, aja tawaja, ko de nasau. Yang penting pitu ngesso tinung. Aja mu tawaja, tala bani jolo. Saya dulu kasih tahu begitu. Nah, cuma lama-kelamaan saya nggak anu lagi karena saya ajarkan ke masyarakat. De terpakai karena itu ilmu nggak boleh, saya mengatakan nggak boleh disembunyikan. Karena sebenarnya kuncinya di situ, Pak. Rata-rata orang yang mengobati itu yang tahu atau ibaca, enggak. Termasuk kan ayat, doa ruqyah kan ada. Ketika Rasulullah diruqyah oleh malaikat Jibril tuh, namo de tala paruqyah sitonganna. Iya ku iya tu ya pala, nibaca ketellu. Iya ko de nassu jingnge, terbakar itu di dalam. De mi napagguru paruqyah, ada doanya itu. Ketika malaikat Jibril meruqyah Rasulullah tuh, kan pura ruqyah Nabitta. Ketika dia kena sihir. Makanya malaikat Jibril datang meruqyah, membaca doa itu tiga kali. Itu ada di Sunan Abu Daud itu. Iya ko paruqyah, napagguru kiaro kali dan naruqyah. Nggak makin. Ada itu, Pak. Cuma saya tidak bongkar, makanya matu paruqyah, we, bongkar dia. Rahasia. Kan itu. Itu yang sering saya baca, Pak. Ketika matana saat tinggal lele, kumadari matana, maka saya baca tiga kali di air, kemudian saya minum. Dan memang dikatakan di dalam riwayat bahwa siapa yang membaca doa ini yang dibacakan oleh Jibril kepada Rasulullah ketika Nabi kena santet, dia mengatakan Nabi kena santet. Makanya itu yang dibaca tiga kali. Malaikat Jibril yang bacakan itu. Makanya ketika memakai doa itu kita tawassulnya ke Rasulullah, baru tawassul ke Jibril. Bacakan Fatihah Nabi, bacakan Fatihah malaikat Jibril, baru sudah itu baca tiga kali. Itu dipakai. Oh, itu makanya ko de nassu jingnge, terbakar itu. Itu, ada itu, Pak. Jadi, cuma saya tidak bongkar. Saya kira cukup sekian. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, itu sempajangnge apa? Baca, kedo, edo, baca, kedo, berarti gerakan. Kemudian paringerang. Iya paringerangnge natambai tau panrita cidi makkeda appejeppuang. Iya sappejeppuang, makkeda iya to massempajang yakini makkeda lettu. Edo, engkero. Iya niat ewe tellung rupa. Tellung rupa niat. Engka tu matu tau mappangewangi, jaji meloka pangolongangi, supaya aja tappangewang. Nomoro siddi, engka tau makkeda iya tu niae de tona parellu ibaca. Iya to ko na bolae melo lao massempajang. Na iya to kan niati makkeda meka lao massempajang loro ko masigie. Iya mula tu na masigie langsung mano katabbere. Aja mubaca usolli. Kada tu pendapat makkoro. Biasa ki runtu tau makkoro kan. Ah, iya na tu napake. Cuma iya tau panrita puadai makkoe alena pangulutta Imam Malik. Na iyaro alena pangulutta Imam Malik mancaji dasar i, makkada to majjenne memang okko bolae, nappa to lao masigie. Edo? Jadi aja najjenne kenna masigie, yala onro majjenne. Okkoki bolata majjenne. Itu majjenne memang na. Nappa ni ko to lao masigie, lai jagaiwi pakkitae, aja na to rikajili-jili. Ijagai toi timue, aja na mabbicara ko tania sikkiri, baca Quran. Jaji to cukup mi mallalang. to massikiri. Ko to pura narona mannia ko bola makkeda me kalau masigi massempajang loro. Gitu. Ina to latu na masigi to kera dere bamani Allahu Akbar. Nasaba pura memang ni mappasisumpung istilahnya. Engka mola iyaro tapi dena pada-pada. Capu pelo na tellu patang ko saliwenna masigi na pertama. Langsung bani katabbere. Itu kira. Alena pangulutta Abu Hanifah, iyaro niae pi jenne. Engka masalah matu apa? Iyanatu nengka pendapat makkeda, narekko purai ipake majjenne, purai ipake massempajang jenne'na sempajangnge, de nawedding ipake mangaji. Oke. Jadi, misalna majjenneki untuk massempajang mangaribi, nameloki mangaji, laoki majjenne, memang apa jenne sempajang tu nattajama. Iya, iya, Abu Hanifah nanya. Nappa nia ko puraki massempajang mangaribi, de nawedding ipake jenne'na sempajang mangaribi, massempajang issa. Namo de na batal, tette'i de nawedding ipake. Iyana puraki massempajang mangaribi, assuki massempajang majjenne, nappa massempajang issa. Iyana pendapat. Engka kamma matu paddakwah tangkalinga, makkeda iyaro jenne'e ciddimi wettu sempajang. De nawedding ipake massempajang loro jenne'na sempajang apa kasa? De nawedding ipake massempajang asara jenne'na sempajang loro e. De nawedding ipake massempajang issa jenne'na sempajang mangaribie. De nawedding ipake mangaji jenne'na sempajangnge. Makkutoparo pemeng de nawedding ipake massempajang jenne'na ngajiangengnge. Enaro pendapatna Abu Hanifah. Nasaba iyaro niatna wita menurut penjelasanna tau panritae, iyaro niatna Abu Hanifah ko melo massempajang ina okke he jenne'na. Na de to nawedding to majjenne ko de natama wettue. Nggih, iji tamapi wettu sempajangnge to majjenne. Salah ga Abu Hanifah? De na salah. Nasaba perlu itapahang. Iya Abu Hanifah, kenri monro, okkui Irak. Irak nonroi, onronna Saddam Hussein almarhum. Na iyaro Irak sibawa Madinah siabela ladde. Na iyaro wettunna Imam Malik, Imam Abu Hanifah, ulama pertama. Alena tau panrita pammula tu. Taung 80 hijrah, najaji. Berarti 70 taung matena Nabitta. Nappa jaji. Jadi, makkeda kamaki Abu Hanifah siruntu Nabitta, Imam Malik siruntu Nabitta, Imam Syafi'i, Ahmad bin Hanbal, de siruntu Nabitta. Nasaba Abu Hanifah lagi tau panrita pammulang, 70 taung matena Nabitta, taung 80 hijrah. Nappa jaji. Okki Irak jaji. Na iyaro wettue depa gaga kitta haddese yoki pappada makkokkoe. Engka yaseng Sahih Bukhari, engka Sahih Muslim, engka Sunan Abu Daud, engka Sunan At-Tirmizi, depa gaga. Engka Al-Muwatta Malik depa gaga. Depa gaga haddese yoki. Napala maneng mopi tauwe, engka mo tau moki haddese tapi yoki Madinah monro. Siabela ladde, na depa gaga pala luttu. Oh, to depa gaga. Untae lagi marejji napake te nyarangnge. Iya, jaji, iya ko engka pendapatna matu, de napada pendapatna tau panrita maddioloe, wedding jaji depa nalolongengngi hadesena. Makkiro. Tapahangi. Jaji kiro monro, depa nalolongengngi hadesena. Nasaba Imam Malik manatu tau panrita mazhab, moki kitta hadesa pammulang yang disebut dengan Al-Muwatta Malik. Iyana Al-Muwatta Malik kitab hadis pertama. Imam Malik moki. Iya yang membukukan hadis pertama. Kemudian, aja tu mappangewang okoro. Tapi makkedani Imam Syafi'i, iya jenne'e, ciddi jenne, wedding ipake massempajang lima wettu. Lima wettu, majjenneki massempajang subuh. Natakko depa nabatal naloro, pake si. Sempajang loro, depa nabatal nassara, pake si massempajang assara. Mangaribi na depa nabatal sempajang, depa nabatal jenne, tayaro na pura majjenne sempajang subuh. Pake si massempajang mangaribi, iya ko demopa nabatal naissa, pake si massempajang issa. Narekko demopa nabatal na subuh si, aja namupake, apa maksimal. Engka to makkeda tellumi. Tellumi wettu. Okkoni monro perbedaan pendapat. Kemudian, iyanna mua tayammengnge. Tayammengnge, de nawedding ipake dua sempajang. Sepakat massamaturu tau panrita pappikkie, makkeda ciddimi wettu. Iyako mattayammengngi massempajang loro, batal tak batal, mesti mattayammengngi pemeng massempajang assara. Iyako jenne, napalaba tau panrita. Wedding dua sempajang, wedding tellu sempajang. Wedding tu ipake mangaji, wedding tu ipake massempajang. Siang penting pura ko majjenne. Makkiro. Jadi, okkoni tu na berbeda. Abu Hanifah na berbeda, nasaba de nalolongengngi hadis. Bahkan engka pendapat tau panrita pura ubaca, makkada alena pangulutta Ahmad bin Hanbal. Ahmad bin Hanbal marepa jenne'na sempajang mangaribin, 30 taunna. 30 taunna jenne'na sempajang mangaribinna napake massempajang subuh. Selama 30 tahun. Tabayangkan iyaro de natinro selama 30 tahun setiap malam. Iyanatu ampai alena pangulutta Ahmad bin Hanbal ini tau dada setang. Apa akkeppai temma koranna siesso siwenni. Akkeppai temma koranna. Iya ko mangaji ko purai subuh temma na loro. Iya ko nabaca ko purai loro temma ina mangaribi. Iya ko purai mangaribi napatemmai sebelum matinro. Pura ro matu matinro moto massempajang tahajud napatemme. Jadi, makkeda weddingga, engka ro panrita mullei, ku yalengi kemudahan. Iya ku bangsana tame mangaji nami patemma wedding settemma ku kudu Allahu iga rusu. Itu, jadi, iya ko iya roya, engka narampe gurutta Kali Sidenreng almarhum, makkeda engka tau panrita ko Sengkang, pakkapala Korang, passadia Sengkang, riolo mero, wettunna mopa alena magguru, gurutta Kali Sidenreng magguru mopa ko Sengkang, makkedai nulle patemma Korang yang kedua. Kedua mi napatemma Korangnge siesso. Jaji, yakko mangaji wi ko purai subuh, temmai naloro. Purai loro na mangaji, temmai sebelum, ko moto ni mattahajud na temma-temma ni. Jaji, kedua temma Koranna. Nah, yo widi mi ko ramalangi na temma ciceng. Namo iyaro pada tomi barung-barungi. Ada biasana, tapi itu syukurna tu mappatemma Koranna. Kemudian, iyana Ahmad bin Hambal e, nasaba engka memang to haddesa pole ko pangulutta Aisyah, makkeda iyaro Nabitta marepa jenne'na sempajang mangaribinna napake massempajang subuh. Ah, iyana napake tau panritaewe, de nalolongengngi alena pangulutta Abu Hanifah, sehingga berbedai pendapatna sibawa tau panrita madimonri. Ah, makkiro. Jaji engka kamma matu paccarama tama ko kampotta makkeda, de tu nawedding ipake jenne'na sempajangnge mangaji, atakkaraki o pendapatna na Abu Hanifah nabaca iye. Gitu. Teman, taissenni, de nattapangewang. Iyami ko de tissengi makkeda, wah, pendapat baru sih, padahal deana baru mettani, idi mi nappai lolongeng. Makkiro. Jadi, makanja tu ko tapaham maneng, makkeda, oh, engka memang pendapat makkoro. Ah, engka mi ko agamata, yaseng jaddidul wudu, mappakabaru jenne. Kega yaseng mappakabaru jenne, de narusak jenne, na to majjenne. Oh, iya, makanja. Makanja. Yalengngi cahaya iyatu tauwe pada cahayana uleng tipu. Iya matu ko sori monri iyanatu tau yaleng cahaya ko Puang Allah Taala. Materrang. Iya, materrang. Apa iyatu jenne e nurun. Al-wudu'u nurun. Iyatu jenne e cahaya. Iyanatu nakkeda Nabitta iyatu bekas-bekas, yasengnge bekas. Iyaro nagessai jenne mattappa matu ko sori monri. Iyatu iya ampai ko majjenne ka ede atu na okko mi bawa tellu lampa lau pakoe. Hah, Imam Syafi'i makkeda yang penting marica tellu lampa ulua. Namo de nokkoe, namo ko micakkongi pakoe, purani bahas wettunna bahas jenne to, iya ku iya majjenne ina usapu manengi haulukku nappa wala doccilikku. Magi usapu ulukku, na iya ku iya makkeda haddesa ina melo ibaca ro makkeda, maccahaya matu iyaro purae nagessa jenne, iya ko tellu lampami. Napadani atu milla-milla ni atu. Yo poko marica manengi hai, namapute maneng ro matu. Makkiro. Iyatu ampai ya lau sapu maneng haulukku makkeda, iyaro maccahaya pita maneng. Itu apa ko tellu lampami maccahaya, ai madodo. Iya, iyanatu ampai, sapu manengi. Ko to majjenne. Jadi, makkiro, paidana mi Allah. Tapi namo tellu lampa, ko Imam Syafi'i assani. Makkiro. Kemudian, niat e. Makkedaka onna engka manniat ko memang ibolana. Engka to manniat iya ko majjenne, iya ko Imam Syafi'i de nakalangi. Iyana de namakanja tettommu, mupangoloi atimmu, mupakanjaki rampenna nyawamu, nappa ko mupallebba niat e, okko itu makanja ladde. Okko itu makanja ladde. Nasaba maga, genrupa ko patarone Imam Syafi'i. Engka niat at-talaffuz bi niyah. Lai palla-palami niat. Palla-palla, bettuangenna, napakedo atimu. Iyanatu nengka baca usolli. Ya to? Tapi iyatu niat e tania sempajang. Tapahang ya? Tania sempajang niat. Apa isaliwenna kataddere nonroi? Iyanatu ampai niat e wedding mabbicara ogi. Apa tania sempajang? Tania sempajang. Makkeda kamaki iyaro niat sempajang tania. Isaliwenna nonroi. Apa iya sempajangnge katabbere pammulanna bere selleng tutui. Nah, sebelum katabbere ki to mannia, iyatu ampai wedding mabbicara ogi, apa tania to sempajang. Nah, jaji iyako engka tau parotesi makkeda, maje nengka tu ibaca usolli, ajana, nanamoje tidi, tau biasa makkoto to. Maderri engka tau ko cakkaruddu nasaba meloka matinro. Mata nallo bawang matinro, aja muappau-pau. Makkeda cakkaruddu kasa ini ka matinro, niatna iyaro. Malah yang kagulu engka to tau deaga nampau-pau lappa bawang mi mangerro. Begitu. Padamu itu tau melo massempajang. Engka tu baca usolli farda sholati duhri, engka to, makkeda Allahu Akbar. Makkiro. Jaji aja natappangewangi. Makkedani Imam Syafi'i, itu ampai Imam Syafi'i mega napake NU. Jadi, aga senna, Majelis Taklim Muslimat, Muslimat NU, tapake iya. Yang namanya saliwenna iyaro, ko de tamelo idi mani bawang. Tapi engka kuncina ko iya matu, matu ko le kesimpulan. Makie, iya ko ibaca usolli fardu salati duhur. Ibaca ipalla-palangi niat. Manyameng ri sesena tau nappai magguru. Eto? Apa marejji mappangolo? Marejji mappangolo. Purapi iyaro nappa Allah. Iya ko ibacani Allah, ipateddeni pakkira-kira linoe, ipasisumpung alewe ri Puangnge, iya ko de nagaga ingerrang sangadinna Puangnge, paringerranna iyatu. Katabbeleni. Iya ko de tulle mola iyaro, engka makanja ladde. Menurut pendapatna tau panrita di ulama Syafi'i. Tega. Ipatamai niae okki lalenna kata bere. Ah, iya marajing-rajing. Jadi upakoli pemang. Ipatamai niae okko ilalenna kata bere. Iya ko to makkada Allah, okkoniro yattokangati usolli farda salati dhuhri arba'a rakaatin mustaqbilal kiblati adaan makmuman lillahi ta'ala akbar. Ipatamai. Kita coba gare. Allahu Akbar. Okki ritaro. Allah, okki ripatama. De naleppakangi lillah, atto ati ni pake. Iya nitu ko de na majatta, malampe ladde ya ana. Allah. Malampe ladde nitu. Masalah nitu. Iya nampai makkadaka, iya di tau de na majatta, bateta mappangolo, appangoloki riolona kata bere. Tapi iya idi majattaena, tapatamai niae ri lalenna lapas Allah, ri lalenna takbiratul ihram. Dua laleng. Idi menikega metola. Gitu. Pak, de jadi na cocok ukuratta yukurukang tauwe. Iyana ukuratta melo yukurukang ita itu maci susah itu. Itu, itu ampai imangnge ko to marimang, iya nangka tau matoa imonri. Aja na malampe, namo pakkapala korangngi 30 gesso aja. Tania alewe tiala pangadu. Makmungnge. Tania alewe, iya nana tu nangka sahaba, kadegai nabitta, na alena mancaji imang, pakkapala korang apoha. Mancaji imang, mattangangi massempajang, nangka nana denni terri. Terri anakna iyo na apa makmungnge we, makkunraie. Nateppi makkedai, tappa makkedai, mannawa-nawa sipali ni roko, atinna makkeda usalai geje, sempajangnge patterri anakku e. Atau upatterrui. Napatterrui sempajanna. Pura mani massempajang, nalottanai nabitta. Makkeda, "Ya Rasulullah, maga ko makkuiro? Ko mattangangnga massempajang, naterri anakku. Walagi anakku ro napaja terri atau upatterri sempajakku?" Tappa makkedani Nabitta, "Niga imang?" Tappa imangnge yakkutanang, "Niga imang?" Ollirang ero? Yollirang imangnge, nakkeda Nabitta. Natanai makkeda, "Maga sempajanna imangnge wettunna terri anakmu?" Nasa makkomoi. Tega perubahan. Nasa, de namaponco bacana, nasa de. Ah, ipodanni imang. Iya ko imang ko makkuaro nangka nana terri, aja namalampe bacamu. Itu imang itu de nawedding alena nala ukuran. Iya nangka na tau matoa tenre-tenre uttuna makkua imonri. Aja napa? Masussa itu. Nah, jadi penting, apalagi ko wiring laleng. Nah, Jalan Poros lo Juppandang, Jalan Poros Palopo, nangka kasi tau leppa massempajang loro. Idi imangnge aja namalampe ladde. Aja namalampe ladde nasaba magi engka tau maseka okko tu leppang. Aja iyo ko kilala pesantren, na dega tau maseka ko tu. Ko kilala pesantren ko ni meko baca sidi geso iko mani bawang. Iyanna mo narekko isaliwangi, aja. Itai keadaanna makmungnge. Nah, iyaro, iyana tu imangnge pale na sapiri. Pada mija tu sapiri oto e. Iya nangka tau matoa wetta mulurang aja lalung paluppa-luppa yo to mapaddiwetta tu. Kiro. Jadi iya ko tau malolo anak-anak malolo manammu, bala ko mario tu ko mabbala ko. Itu jadi, iya nangka tau matoa ko tu ai. Tuli kagora-gora tu. Malessi ladai, mana malessi ladai? Pada mija ko toroko aja na tu tappetta-petta. Nasaba iya tu tau matoa e nappai kasi mewai alena, iyana pura mallokko muttuna maderri mangilu. Aja muabbala-bala, iyana tu, tapi engka to tu janna sempajang tatongka-tongkang. Makkeda Nabitta, iyana tu sempajang makko itu dega itu makninana, lailullungangi matu itu sempajanna ko suri monri, nappai rimpaka lokko rupanna. Itu massempajang. Iyana tu ampai mitau ladde ta ko tu tau tatongka-tongkang itu. Massempajang. Apa iya tau iya, engka meto makko, Allahu Akbar, sami Allahu Akbar. Dessa kada tu iya mage na baca. Apa sitaru-taru mi. Jadi, ini pentingnya. Kemudian, Rio kabe mania e. Jadi iya ku Imam Syafi'i, iya na dua he. Tabaca usolli, de tabaca usolli, tapalla-pallami apa makie. Iyaro nia e tugasna atie. Atie punna tugas. Eto? Jadi iya ko to ati mi nia e, napalaba tau panrita e. Tapi engka pakkutana, pakkutani. Di ulama Syafi'iyah, makkeda, nia e mitu pallaisengngi rupa-rupanna sempajang. Nia e. Mega tanaiki. Aga bedana sempajang loro siba sempajang asara? To? Nia. Aga bedana sempajang sunat tahiyatul masjid siba sempajang sunat jenne? Na pada-pada mu dua rakaat. Nia. Aga bedana ko imangi siba ko makmungi? Nia e mi. Aga bedana ko wettunna siba tania wettunna? Massempajang loroki tapi na asara mani tajamai. Nia e mi to, apa pada-pada patanrakangnge. Iyana tu nakkeda Imam Syafi'i, iyana masalah-salah nia, masalah sempajang. Coba kali. Engka tu tau makkeda deni pala-pala nia, mannia bawang, ya ko de mupala-pala ni aga memang iyaro. Ko de mupala-pala. Maga iyaro nia. Mulle ga pakkalu makkeda massempajang, makkacoga ko imang sempajang loro jama, mulle ga. Jadi makkeda, iyana tu apa makkeda tau panrita. Iya ko mumannia ko, mubaca iya usolli laleng ati togi ha, mupalla-palla togi ha, mujeppuiwi. Makkeda dena natassala-sala. Iyami narekko de mupalla-palla iyaro, bettuanganna de mupakkalu iyaro nia e pilalenna atimu ko ati de mupake, masala-sala itu. To? Cuma kami tau panrita makkeda ya okko abolaku mannia. Ina deanna kalangi Imam Syafi'i, makkeda Imam Syafi'i. Iya sangnge niat, tatopi melo massempajang. Apa iya ko bolae niat ni melo massempajang, tania niat sempajang. Tegere. Iya ko kui bolae niat ni melo massempajang. Iya ko kui masigi niat sempajang. Kaga tau makkeda ko bolaku manniat, kan niat melo melo masigi itu. Niat ni melo lo massempajang, kegi ni monro niat sempajang. Makkeda iya ko tettong nono makanja na lempuna tettongnge, pangoloi atimmu ri Puang Allah Taala, pakanjaki rampenna nyawamu, iya ko makanja ni pappeneddimmu, pammulaini. Aja muterburu-buru, apa engka tu tau depa na makanja tettonna nasolli. Itu kan. Makkiro. Iya ko iya, idi mani bawang, keke tatta. Nah, itu. Iya ni niat he. Kemudian, selesai niat, doa iftitah. Iyaro doa iftitah e, mega to rupanna. Pura lo baca-baca pi lalenna kitta'na Profesor Doktor Wahbah Zuhaili, 12 doa iftitah. 12. Siaga ditapala. Allahu Akbar kabira. Ini wajah tu. Allahumma ba'id baini. Iya. Iya tu ko ku Indonesia, masaworo narampe te makkeda ku Muhammadiyah, Allahumma ba'id baini. Eto? Iya ko NU, Allahu Akbar kabira. Eto? Makkuye. Engka tau panrita pura talitiwi, nataliti tongengngi nasaba 12 doa iftitah. 12 ibaca. Tapi upasangi sunna mi ya. Sunna mi ya. Sunna ya doa iftitah, tania wajib. Ya ko de tabaca, de nabatal sempajangnge. Makurang mi apalanna. Eto? Kaya tu pahalae okki bacae monro. Baik, pahalae okki bacae, iya ko malampe ibacata, maegai kapalatta tu. Apa iya tu baca Quran, siddi ni lapala tabaca laleng sempajang, 150 palanna. Iya namo tu makkedani Yasin, Allahu Akbar. Akkana, to? Tapi tau patu kunrunna ko iya tu mana baca. Ije, apalani? Paringngerangnge lari lokki akhlak. Lari lokki ampewe. Iya ko makanjai paringngeranna te ko massempajangngi, makanja tu ampena. Makanja. Iya ko makurangi paringngeranna bacana mi malampe, apalanna mi maega. Sisalani ya. Apa iya je sempajangnge, Pak Bu, tania makkasiwiang baru. Makkeda kammaki nabitta manenang sempajang de. Nabi Isa mopa naisuro massempajang. Nabi Adam massempajang. Nabi Musa, Nabi Zakaria, Nabi Yahya, Nabi Ibrahim massempajang maneng. Maryam massempajang, indo'na Nabi Isa. Massempajang tu. Jaji aja takkeda sempajangnge nabitta manenang kana sempajang de. Ina sininna nabi engka maneng sempajang. Makanya Nabi Zakaria kan massempajang. Wa huwa qaimun yusalli fil mihrab. Kan ayat to? Pakapala Quran. Napala kapa wa huwa qaimun yusalli fil mihrab. Tettongngi massempajang ri lalenna mihrabna. Jadi massempajang Nabi Isa, napauto makkeda saya diutus untuk, nautus ka Puang Allah Taala untuk massompa ri Puakku, mattumali ri indoku, tettong sempajangngi, mapparentangi sakkai. Nabi Isa massempajang. Jadi itu sempajangnge tania pakkasiwiang baru. Engka kamma tau makkeda pole mani mangngeraja Nabitta nengka sempajang de. Na okko mopi Madinah, okko mopi Makkah, yala Nabitta, naipallala lao Madinah, leppang memang ni massempajang. Leppang memang ni massempajang, leppang okko Baitallahmi, Betlehem, massempajang toi. Leppang okko Bukit Tursina, massempajang toi. Okki Madinah, massempajang toi. Massempajang toi wettunna sibawa sininna nabi, nappa menre okko langi mammulangnge. Jaji engka memang nasempajang. Jaji aja takkeda sempajangnge pakkasiwiang baru de. Sininna nabi nautusui Puang Allah Taala kemana parenta sempajang. Termasuk nabitta, engka sholat khusus. Menurut passejarah, ahli risalah istilahnya. Tau panrita passejarah makkedai, iyaro tettongnge, roko'e, suju'e, i'tidal'e, duduk tawarru'e, okkomi malaeka'e nala nabitta. Okkomi malaeka'e. Ega yaseng wettunna ipammeraja, okki langi pammulangnge siruntu'i Nabi Adam, naitai malaeka'e koro tettong maringngerang makkasiwiang lao ri Puang Allah Taala. Iyanaro nattokang ati nabitta nacinnai ladde. Apa sitatto-tattonnami makkasiwiang. Okko langi maduae roko tosi. Siroko-rokona mappammulai pancajinna malaeka'e, de nengka nappettu roko massompa makkasiwiang lao ri Puangnge, okki lalenna rokona maringngerang. Banna makkotoparo Nabi Adam tetto, Nabi yase'na ro Nabi Adam roko massompa lao ri Puangnge. Iyana pitu langi tu, pitu to tu garaka sempajang. Itu passajarana rampe iya. Iyana tu nakkeda, iya nangka tau massempajang nakurang ciddi. De nasatu, apa de natembusi langit ketujuh. Iya ko sempajang tu ta'budiyah. Mesti ittiba ala Rasul, mesti ittibaki. De na cocok iya tipake itu makkeda ciceng cukup, ciceng cenga na jaji sempajakku. Tania sempajang itu appejeppuang asenna. Iyana tu biasa nappatarekaka tauwe, makkeda sempajakku cukup cenga selesai. Tania appejeppuang asenna iya tu. Iya ko sempajang mesti mutattongang. Apa iya ko de mulle tattongnge isyarat, bettuanganna tudakko, tudakko dolo to, liuko. Na iya tau liu itu roko mato. To massempajang to peneddinna ni naparoko. Peneddinna ni, iya ko tudangi makko roko ki to, roko suju mato, tapi iya ko liuni tauwe, kadena naroko, ulunna mani, peneddinna mani. Jaji namo liu tai massempajang tu roko matoi. Peneddinna mi naparoko, taniana alena. Nasaba watakkalewe ni de nullei. Iya batengnge nulle mopa. Nah, na iya tu kekaena iyaseng sempajang. Engka baca, engka kedo, engka paringerrang. Siengkap iya telluewe. Apa iya nengka kurang ciddi masalah itu. Taddengi paringerrangnge, baca mi bawa to makkedani tau massikkiri, na sikkiri ta bagi dua. Engka sikkiri'na atie paringerrang asenna. Iya ko sikkiri'na lillae, baca asenna. Itu gerakan sujud roko. Jaji tellu pa. Engka kamma tau mabbaca mi bawa, nasa bacana mi bawa, aja nauroko, de nasempajang itu massikkiri. Iya ko engka tau makkeda maringerrang mabbawa iya de to gau baca, tapakkoro mi itu. Jadi ko engka tau makkeda de gau baca, iya de gau maringerrang, yang penting roko ka sujud ka, tau bergerak badan itu. Tau olahraga tu. Itu. Jaji iya nasempajangnge pasuku-suku maneng pa tu. Nappa ni natoro Nabitta. Natoro makkeda iya ko tettoko pangoloko Ka'bah, ko tettong, buangi kata bere mamulang yasengngi takbiratul ihram, bukan takbiratul ula. Tania kata bere mamulang tapi takbiratul ihram. Magi niaseng takbiratul ihram nasaba harangi ngerra sininna sewa-sewa sangadinna Puang Allah Ta'ala. Jaji iya ko pura muita de pakira-kira linota ko tu kata bere, iya natiasa sisumpung. Iya mi ko de nengka natadde pakira-kira linota, wai bahaya. Tapahangi? Sederhananya begini. Iyasengnge maringerrang, narekko de nato maringerrang. Tapahangi? Iyasengnge maringerrang, narekko de nato maringerrang. Bettuanganna, iya ko tingerrangi Puang Allah Ta'ala, de namungkin engka tingerrang salainna. Tapi iya ko tingerrangi salainna Puang Allah Ta'ala, pasti taddengi paringerrang kalau ko Puang Allah Ta'ala. Tates ni gare. Engka tu tau makkeda massempajang, wingerrang sepedaku, wingerrang matupung, tau kapau-pau mi itu. De namungkin masih di atas siba Puang, ingerrang dari Puang Allah Ta'ala. Pakanjaki paringerrang, katu tu tau makkeda ingerrang na de nengka nita, na de nakkeda Puang Allah Ta'ala ita ka. Ini lagi main video. Maka dia kata nasabbi ko carana ingerrang de nengka muita. Iya ko meko nawa-nawai perlu memang papura pi muita. Liang itu paringerrang, liang nawa-nawa. Iya ko nawa-nawa makkalu ni makko kapang, makko kapang, makko kapang. Iyanatu ampai nattenna dita ko to massempajang itu tu matae. Nattengi makkapejjeng. Apa iya ko to makkapejjeng nengka mabbinta-binta lari mariri makkeda nulle iya lepungi. Engka si mupa mapute nasaba malaeka nakapangi. Iyanatu tau pusa. Nattengi tu makkapejjeng walaupun nanti di dalam ilmu hikmah dibahas. Biasa waggurui. Makkeda iya ko pole lalengi namassu mariri lari menre malaeka itu. Iyanatu ko engka tau mappesabbi natutui matanna, nappejeppui, makkeda tega munennu, malaeka lalenna ga malaeka e mola, iyatu napake, tapi dewa paggurung iyaro. Dewa paggurung iyaro. Aja tapake, iyanatu ampai natte Nabitta makkapejjengngi. Paero to makkapejjeng madadeng kang mupa. Purani makkoi buka mata, makkapejjengngi makkoi. Mupa iyaro matu, angka tu mapute mupa. Mabbita-bita pada gagalanie. Iyanaro naseng, nulle malaeka nanya. Amu basi cide nasira kapang. Dena nasempajang, iyaro dena wedding. Nyampe tu dena wedding tutu mata. Engka to tau biasa tannega naseng ko pe Pak Ustaz. Apa nih? Apa nih kapang? Hah? Oh, 2 menit. Apa iyaro jangnge monri benta te 10. Maki. Jadi, makanya makkeda Nabitta, "An ta'budallah ka'annaka tarahu, fa illam takun tarahu, fa innahu yaraka." An ta'budallah, kasiwiangiwi Puangmu. Kan? Makkeda, "An ta'budallah, kasiwiangi Puangmu. Ka'annaka tarahu, senrawe-rawe, sikira-kira, atau muajeppuiwi." Tarahu, muita. Jaji kasiwiangi Puangmu, pada ko muitai. Fa illam takun tarahu, narekko de mulle muitai, fa innahu yaraka, iya ki bawanno makkeda iya Puangku naitaka. Iya kami tapake. Yakiki makkeda muitai Puangku, atau yakiki makkeda naitaka? Ah, iya ko yakini makkeda naitaka, iya kibani pada ko engka kamera CCTV. Iya ko kata bereki naitaka Puang Allah Ta'ala, naitaka roko, naitaka sujud, iya tu menyameng. Ri sesena tau de na matanre makamnya. Iya di ammengnge bangsa naku ya, iya banna tapake. Naitaka Puang Allah Ta'ala tato, naitaka mangolo memang sampai Allahu Akbar. Naitaka katabe, naitaka roko, naitaka sujud. Pada ko engka tau tudang, pada ko makkeda naitaka Puangnge, naitaka roko, iya tu menyameng. De na marejjing. Iya natu narekko iya tu menre tu marejjing tu Allah. Wah, wah, wah. Madari tu naulangi memang. Allah. Wah, wah. Mabbaca Fatihah ni teh, naulangi opi. Allah. Iya natu paganggu-ganggu. Maega iya tu maega. Attareka aja semakko tu pammulangi. Apa dena melo, ko dena sisumpu siseng. Iya to na sisumpuna Allahu Akbar. Wah, manyamani nasedding. Iya tu marejjing dipake iya tu. Jadi, iyo ko kero makkeda naitaka, iyana tu magampang. Jaji, engka memang to tu tau mulle pake iya tu makkeda pada ko nitai puanna. Nasaba Nabitta mato makkeda, "An ta'budallah ka'annaka tarahu." Kasiwiangi mi puammu pada ko muitai. Engka tau mulle dapi iya, iyanaro pappula. Tapi iya ko de tu le dapi iyaro, makkeda Nabitta, "Fa innahu yaraka," iyaki banno makkeda naitaka. De naga cau gampang iya tu. Iya, iyana tu magampang. Naitaka roko, naitaka sujud. Jadi iya tu yasengnge takwa, de na toli maringerrang tauwe. Paham ya? Jadi yasengnge takwa, de na toli maringerrang. Nasaba yasengnge paringerrang massu muttama. Tapi yasengnge takwa merasa diawasi oleh Allah. Nah, iyana riaseng takwa. Toli marasa, laita ko Puang Allah Ta'ala, lai kontrol, itulah takwa. Jaji mitau tassala, nasaba naisseng makkeda toli engka mitaka. Iya. Jadi idi mania. Iyaro nak nia e, ko de tapalai usolli, akkarabanni. Wakkattai massempajang loro, patanrakang makkaccio ko imangnge karena Puang Allah Ta'ala, Allahu Akbar. Iyami ko tania wettunna pakeki qadaan ko mabbasara e, ko maki mabbicara ogi, wakkattai massempajang loro. Hukum ni asara ujami patanraka karena Puang Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Apa biasa tu engka tau terlambat. Terlambat. Mangoto ibaratna maccio ko tauwe. Na de nalepa sapiri massempajang. Melo lepa cadi dinna makalele atina sedding. Senna lettu bolana pas assara. Pekkoni. Assempajang loro jolo. Tapi akkadani qadaan, sebab taniana wettunna. Usolli farda salati duhri arba'a rakaatin mustaqbilal qiblati qadaan lillahi ta'ala. Aja takkeda adaan. Iya ko adaan wettunna, iya ko qadaan tania wettunna. Maka de tu matu malaika, assarani tania naloro, makkeda adaan. Ya, itu. Iya ko de tissa mabbasara, bicara gini, wakkate massempajang loro patanrakang hukum ni assara ujami karena Puang Allah Ta'ala, Allahu Akbar. Itu. Jadi magampang pa iyaro. Apa iya tu ka niat e tania sempajang, isaliwanna minonroi. Tapi okkomi niat e monro taggattu sininna ibadah. Apa makkeda Nabitta, "Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa." Tungka-tungka amalae engkapi nasibawai niat, majeppu tungka-tungka amalae ilolongengngi sesuai aga yakattai. Tapi penutup ya. Sininna jama-jamang agamae melo e tajama, pasisumpu manengngi ko niat. Niat e mitu nonroina ibadah dunia atau ibadah akhirat. Magi di tau linoe nangka le, magi di tau ogi e nangka lego-legota. Engka lego-legona pole to? Aga gunana lego-legoe? Onrong mappalempu niat. Iya ko to melo nasalai bola to massu na pole pintu to tuda joko lego-legoe cinampa. Pakanjaki rampanna nyawae, nipakanjaki abbujuna atie, naibaca doa perjalanan, nappa ipangolo. Maka degaga wakkattai ko sangadinna sappa ilurennummu, pancaji iya jama-jamakku jama-jamang, oh makkiappalang suri munri. Jokani. Magampang mo to. Iya ko engka pangojek, pangojek, padara, paggalung, ko kuro pakanjaki niatta. Iya ko makkeda meka lo mangojek, bijang kemajara cicilan motor, gangka mau bangi tu cicilan itu dinaurusu. Tapi iya ko engka to melo joka makkeda meka sapparengngi dalle halala keluargaku, mangka magi-magi kasi nangka wedding nangka towi nangka to pako ko agamae. Itulah orang mengajar dunia, tapi dia mendapatkan akhirat. Sahabat ini menjawab, napa makkeda Nabitta, "Aku baru saja didatangi malaikat Jibril." Kada silalona engka malaikat Jibril poleika membawa satu obat, mengajar, bukan membawa, mengajarkan kepadaku satu obat. Siapa yang berobat dengan obat ini dan tidak sembuh, namo pake mabbura na de nasawe namo dottoro itu de to naburai. Itu jadi makkeda Nabitta, saya diajarkan oleh malaikat Jibril itu dengan air Al-Quran. Yakni air hujan di bulan Naisan. Yasengnge Naisan itu April. Nah, ini bulan April. Cuma air ini diambil, ipattima langsung. Iya kene okku icappa na sengnge manyama cinampa na maega. De na cocok. Ndak boleh kalau sudah menyentuh benda. Makkeda okko isengnge ko spandek lari lokoro, de na cocok. Harus langsung dari langit. Itu dengan menggunakan wadah yang tidak pernah dipakai. Aja mo telli bakoro. Kantong plastik bawang na telli. Nappa tabukku bakoro e. Okkoni ro teppa kantong plastik e, manyameng toni palembang lokko botolo e. Nah, saya kasih begitu. Kalau Manado itu biasa palingan satu botol Aqua. Nasaba langsung ya pokok bakoro loppo. Tappassadia memang itu bakoro loppo lima, tappasijiji okko coppo na sengnge. Okko gi palakna bolae, tataro yase tadang. Iya na bosi. Alani. Iya, nappa tadoangi. Assempajang sunnah hajjaki dua rakang. Iya, ko de na gaga sadda makanja ko matinro maneng ni anakta. De na gaga suara. Atalani ko bakoro e, makanja ko ki bakoro e doangi, pura pi doangi nappa palembang lokko botolo e. Jadi, tadoangiwi aga baca Suratul Fatihah. Pammulanna iyaro Fatihah jolo, akka 70. Nappa Qul Huwallahu akka 70. Nappa Qul A'udzu Birabbil Falaq akka 70, Qul A'udzu Birabbin Nas akka 70. Ayat Kursi akka 70, nappa Qul Ya Ayyuhal Kafirun 70 kali, nappa itutu salawat. Iyanaro yaseng air Al-Quran. Namo tataro 5 taung, de to na lumu-lumureng tu. Sampai 10 tahun itu tidak berubah. Dan dia bisa lebih bening daripada air aqua. Iya metto ko okki botolo e lai doangi, lai ita-ita iya tu berubah. Berubah itu warnana dari kekuning-kuningan keruh menjadi bening. Makkumui doangi na berubah. Saya sering itu, hampir setiap tahun mendoakan itu. Yang paling banyak itu satu tahun kemarin di Wamena. Nasaba usuroi jamaah, paka tadaki, napa tadoangi. Oh, pada mapatti ma wae bosi, nappa natilo kamaraku. Lebih 100 botolo, nakku mate kali. Mancaji massuronga pante loppo dua, lo do maneng itamo koro malam anak kadera, wenre massuleka napa udoangi. Itu hampir satu derum. Udoangi. Saya lihat itu air itu berubah. Jadi, karena saya nyalakan lampu, kemudian mendoakan dengan memperdengarkan suara lafaz Al-Quran. Berubah itu. Berubah warnanya dari keruh itu menjadi bening. Ya, ku pertama ku botol aqua, na ipasideppe air aqua, dia nisseng itu makkeda wae bosi. Itu. Kenapa? Karena memang itu air luar biasa. Dan itu kalau sudah berubah warnanya, itu sudah jadi obat. Namo tataro sitau de tona marigaga. Aga barakka'na. Iya ko engka tau degaga wijanna pura mallakai, pura mabbaine na degaga anakna, tasuro minung itu. Suruh minum. Jangan dipanaskan. Aja tanasui. Tapi carana minum itu maghrib dengan subuh. Selama 7 hari. Engka tau panrita makkeda jangan mulai hari Rabu. Paling tidak mulai hari Senin, Kamis atau Jumat. Ko pamulai minum. Jadi, namo tu sitongenna pamula mabbura, makanja to ko tania esso Sining, esso Kamis, esso Jumat. Karena kenapa? Saya pernah tanyakan ke ulama hikmah, magi na esso de nabbura te ko esso Rabai? Makkeda Nabi Ayub itu kena penyakit di hari Rabu dan disembuhkan di hari Kamis. Jadi, eppa nabi esso Raba maneng nakenna ilasa. Engka isembuhkan hari Jumat, ada yang disembuhkan hari Kamis. Iyanaro nala dasar tapaul. Tau matotta riolo nala sennuangengngi. Makkeda aja na iyaro monroi mabbura, esso nonroi malasa nabie. Gitu. Makkiro. Padahal kan tidak ada jenuhnya to, nala sennuangengngi. Iya, ko meki mabbura, makkeda makkeda tua, takut to malasa, nanti mina lo rumah sakit, muattengi lo rumah sakit, araba, aku to mati naku bajai. Ndak mesti gitu. Ah, cuma ulama-ulama hikmah itu begitu, ada pengaturan-pengaturannya. Pada itu ko Juma'i, kada kega bettu makanja ko Juma'i. Iya, ko macawe Juma'i, sibawa pura majjumata, makanja ladde. De tu gaga mulai ko ele ko Juma'i, wedding kamu tu mulai subuh siseng. Iyanatu apa ko engka botting ko Juma'i, tette 11 dia tu napakkali. Ustaz e nana dodoi. Elo makatopa. Iya, rata-rata itu, apalagi ko pake sanro-sanro te. Magai. Makanja ko macawe Juma'i, nasaba noi malaikat rahmat untuk sholat Jumat. Pura majjuma tauwe matu, engka mopi malaika e de narewa. Makanja tu iya tu. Makanya rata-rata orang pindah rumah baru itu sesudah sholat Jumat. Makkiro. Hukum itu perhitunganna. Makana makanja, makanja, nonroi mi malaika, mega mi malaika, millau doangengngi. Kan makkiro. Nah, iya. Jadi, pada itu gaga tau lette bola baru mangaribi, engka ga? De gaga. Nonronna setangnge. Tette 5 massuni setangnge. Iya, melo i masiang, massuti setangnge. Itu gitu nunna. Jadi, makanya ulama kita itu dari dulu itu karena sudah tahu ilmu alam. Nissa to itu perputaran waktu ya, makkeda, oh, iya ko wettunna no malaika e, tette seko e. Tengah benni to, pa isuroki moto massempajang tahajud. Melo i subuh, no si malaika e. Aja matinro koro, pura assara, aja matinro, nasaba mega laso ko tu. Itu sudah diatur para ulama, dan karena memang ada kaidahnya. Cuma idi demi ni rulle baca mana si pasi kenna-kenna mana nyaro. Tapi karena orang tua dulu itu ilmunya banyak, maega nonroi magguru, nagguru ini ilmunna jinge, nagguru ini ilmu tasawuf, nagguru ini fikih. Ah, sehingga dia bisa koneksikan. Pada mi dottoro e, iya nampura marru'ya, magguru ru'ya, nagguru to dottoro, nagguru to mappessa, tanpa nissa ko nasai memi ru'ya iya. Iya ko dottoro anu nasai memi operasi ya. Iya ko anu ya nasai lesse mi ura'na memi passa. Itu padahal iya ko lesse ura'na, passa bawani. Bettuanna tini lo ko pangassa, naparewa. Itu iya mi ko makkeda melo ibadah. Alengi dottoro. Itu. Iya mi ko atama, engka ga tau atama-tama lo dottoro. Degaga tau natamai setang, nappa itilo dottoro, itilo rumah sakit. De nissa gile paling na sonti, bilang mako. Kada sonti mana aja nangaru. Engka mato dottoro, na iyatu tau tama-tamange, itu aku mesti lo ko paru, ye, paja, ko setan, ikalamnya ko setange. Nah, kalau mi setan, ko engka tau tu setan, mata yase ini di. Iyanatu ampai paru ya de na sembarang. Nangka paru ya tuli kajili-jili ai de. Iya, nasaba mage iyaro setangnge kan makkoro. Ya kuyase tingkatanna na idi de. Ibacangnge ya kursi yolo ke lettu ya kursi nana ya paru ya. Maka dari lalo maka apa lagi nih kulancar ini. Mage yase. Iya, iyanatu ampai Imam Malik ni tau ladde setan nasaba akkadua ina patamma korangnge sesso siwenni. Jadi saya kembali, makanya ini tadi air hujan, ya bamoro tabacang ya. Dan itu satu kali duduk. Dena cocok makkeda, gangkana jolo Qul Huwallah. Bani pema pasti upaterrui. Dena cocok. Dan tidak boleh lebih dan tidak boleh kurang. Matanrang matotu. Iya ko dena berubah warnana, tuli malucca, istilahnya agak keruh, berarti suratul Fatihah yang kurang. Iya ko samanna engka roppona ilaleng, igoccangi makko samanna engka roppona ilaleng, berarti ayat kursi itu yang kurang. Iya ko pada ko engka minyakna, berarti surah Al-Ikhlas itu kurang atau lebih. Nah, dena na cocok ipake tu ko engka kurang salah siddinna atau lebih. Makanya memang harus dihitung pas itu. Tidak boleh lebih dari 70. Maka gampang, tasbih banna tapake, aja na yari pessa-pessa, Pak, maderri lupa ke dipessa. Makanja ko engka tasbihta, talengi pembatas, maka dawo gangka ya 70, tabatasi nyokoro. Nappa tabacang. Nadapi siero bacang. Saya itu kemarin membacakan karena agak tenang. De umalessi baca. Saya itu baca mulai jam 1.30, hampir jam 2 malam, itu sampai imsak baru selesai. Iya. Karena saya baca betul-betul pelan-pelan membaca. Iyo pokok ibalai, sijammi lebbi cedde. Sijammi lebbi cedde ko ibalai. Apalagi waktu keluar dalam sama lam yalid, lam yalid, keluar dalam sama lam yalid, lam yalid, lam yalid. Tapi mesti bersuara. Dena wedding engka suara tamaiwi. Makanya kemarin saya di Papua, tiap maderri biasa ke tau mabuk, kagora-gora. Jadi saya perhatikan, wenni aga na aman. Oh, ternyata kalau malam Jumat itu agak aman. Nah, itu. Jadi saya bacakan di malam Jumat. Itu sampai selesai. Tapi itu luar biasa. Ada beberapa jamaah itu menelpon, "Weh, terima kasih banyak, Ustaz. Luar biasa, karena itu penyakit kankernya itu bisa hilang." Cuma, iya ko pura tadoangi, sembarang mo tau minum itu, karena di bawah. Nigi-nigi taleng. Dan itu harus diminum selama 7 hari. Setiap sore dengan subuh berturut-turut, tidak boleh terputus. Iya ko tau degaga anakna itu minungi, yaleng isyarat langsung itu. Ada jamaah saya ini yang dari Sorong. Jadi, degaga si anakna, belum diberikan keturunan. Suruh minum, saya doakan itu, kemudian suruh minum. 1 minggu itu saya pulang ke sini, baru dia menelpon. Maka engka isyaratna, Ustaz, suruh petunjuk, ambil anak begini, anak laki-laki, dia lihat itu narengi, rengi anak-anak orang Papua. Maka dekat suruh ni mala anak Papua na piarai. Wah, marejjing apa aku ya tiala. Kakak, ndak, suruh jamin saja. Jadi na jamin. Alhamdulillah, 1 minggu setelah itu istrinya hamil. Jadi itu isyarat langsung memang. Jadi makanya itu gurutta, iya ko minungi, de nadapi 7 esso tu nengka petunjuk. Iya ko muitai engka anak-anak aroane pole ko, sappa ko anak aroane mupiarai, aja na makkunrai, anak aroane mupiara. Nappa yaleko keturunan. Iya ko mannippi ko napolei anak makkunrai, anak makkunrai mupiara. Kecuali mannippi ko hamil, kemudian hilang, berarti ditakdirkan memang tidak bisa punya keturunan. Jadi meto gaga totomu mappunnai wija-wija. Iya. Jadi itu anunya. Jadi itu suami istri minum kalau yang ini. Kemudian fadilahnya air ini, makanya biasa dulu taruh. Iya ko inungi selama 7 hari, itu Nabi mengatakan engkau akan terbebas dari penyakit sampai 1 tahun ke depan. Tapi itu ko inung itu, Pak, itu kalau kita buang air besar, itu kayak bau hangus. Karena itu memang membakar jin dalam tubuh. Iya. Jadi mabbau makku tuh, pappada iya tu anu pura itunu. Itu kalau keluar itu, kalau kita minum itu, dan ndak usah dipanaskan. Cukup sedikit, namo tassiteggo mi tinung setiap pagi dan sore. Itu luar biasa itu manfaatnya itu. Makanya saya, dan kan tinggal beberapa hari, ini ko dena nabosi sabar nih. Ini ko bosi mopi. Iya, Fatimah memang nih, ini nak dongi. Aja na taling ustaz, mega masa berapa hari yang lalu menelpon, nasa ubawangi la bolata nah. Iko nak dongi, mepan rasa-rasa ki. Desa di desa sesa di nguyaki ustaz tu ya dongi. Iko bawang. Ada ke ustaz si melo na dudungi. Kakak ya ko de mulle dongi, alengi pui mangu pui makampung ya makanya iko dongi cede pui mang. Iya, sebenarnya ndak lama ji kalau kita bacakan gitu. Iya, cuma kau baca santai betul, nah itu. Iya. Jadi itu namanya air Al-Quran. Tataro ya ko engka taki buat tataro. Namo monro 10 taung de tona lumu-lumureng. Ada di rumah itu sudah 4 tahun lebih itu. Saya cuma tes saja. Sedikit itu saya simpan 4 tahun. Dena lumu-lumureng. Tuh lima komiro agak bening, tapi itu sedikit saya simpan. Biasa, memang saya tidak habiskan betul. Karena biasa ketemu miloi saya tidak kasih. Karena memang untuk dipakai. Iya, ko nu cedde mi melo ya bere kecappu. Iya, mpe upak guru ki, mappamulai bacana, tata caranya. Nasaba biasa wettukku makkuliah, biasa ubalu. Saya balu sampai 5 juta itu saya jualkan satu botol Aqua itu. Nasaba de metto nulle missengngi te makkeda wae bosi. Iya ko makkedai lambung, ya mana tu tala? Engka makkeda penyakit ma, ya mana tu tala? Biasa poda makkeda aja muwaja, aja tawaja, ko de nasau. Yang penting itu gas tinung. Aja mo tawaja, tala mani jolo. Saya dulu kasih tahu begitu. Nah, cuma lama kelamaan saya ndak anu lagi karena saya ajarkan ke masyarakat. De' tapakai karena itu ilmu ndak boleh, saya mengatakan ndak boleh disembunyikan. Karena sebenarnya kuncinya di situ, Pak. Rata-rata orang yang mengobati itu yang tahu atau ibaca, enggak. Termasuk kan ayat, doa ruqyah kan ada. Ketika Rasulullah diruqyah oleh malaikat Jibril tu, namo de' tala paruqyah sitongenna. Iya ku iya tu yapala, nibaca ketellu. Iya ko de' nassu jingnge, terbakar itu di dalam. De' ini Pak Guru, Pak Ruqyah, ada doanya itu. Ketika malaikat Jibril meruqyah Rasulullah tu, kan pura ruqyah Nabitta. Ketika dia kena sihir. Makanya malaikat Jibril datang meruqyah, membaca doa itu tiga kali. Itu ada di Sunan Abu Daud itu. Iya ko Pak Ruqyah, na Pak Guru kiaro kan dia na ruqyah. Nah, makin aneh itu, Pak. Cuma saya tidak bongkar, makanya matu Pak Ruqyah, weh, na bongkar dia rahasia. Kan itu. Itu yang sering saya baca, Pak. Ketika matana saya tinggal lele, maderri matana, maka saya baca tiga kali itu di air, kemudian saya minum. Dan memang dikatakan di dalam riwayat bahwa siapa yang membaca doa ini yang dibacakan oleh Jibril kepada Rasulullah ketika Nabi kena santet, dia mengatakan Nabi kena santet. Makanya itu yang dibaca tiga kali. Malaikat Jibril yang bacakan itu. Makanya ketika memakai doa itu kita tawassulnya ke Rasulullah, baru tawassul ke Jibril. Bacakan Fatihah Nabi, bacakan Fatihah malaikat Jibril, baru sudah itu baca tiga kali. Itu dipakai. Oh, itu makanya ko de' nassu jingnge, terbakar itu. Itu ada itu, Pak. Jadi cuma saya tidak bongkar. Saya kira cukup sekian. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, itu sempajangnge apa? Baca, kedo, baca, kedo, berarti gerakan. Kemudian paringerang. Iya paringerangnge natambai to panrita cidi makkeda appejeppuang. Iya sappejeppuang, makkeda iya to massempajang yakini makkeda lettu. Itu, engkero. Iya niat ewe tellung rupa. Tellung rupa niat. Engka tu matu tau mappangewangi, jaji meloka pangolongangi, supaya aja tappangewang. Nomoro siddi, engka tau makkeda iya tu niat e de tona parellu ibaca. Iya to ko na bolae melo lao massempajang. Na iya to kan niati makkeda meka lao massempajang loro ko masigi e. Iya mula tu na masigi e langsung bano katabbere. Aja mubaca usolli. Kena tu pendapat makkoro. Biasa ki runtu tau makkoro kan. Ah, iya tu napake. Cuma iya tau panrita e puadai makkoe alena pangulutta Imam Malik. Na iyaro alena pangulutta Imam Malik mancaji dasar i, makkada to majjenne memang okko bolae, nappa to lao masigi e. Elo? Jadi aja najjenne kenna masigi e, yala onro majjenne. Okkoki bolata majjenne. Itu majjenne memang na. Nappa ni ko to lao masigi e, lai jagaiwi pakkitae, aja na to dikajili-jili. Ijagai toi timue, aja na mabbicara ko tania sikkiri, baca Quran. Jaji to cukup mi mallaleng, to massikkiri. Ko to pura narona mannia, ako boleh makkeda meka lao masigi e massempajang loro. Gitu. Ina to latu na masigi e to kera dere bamani Allahu Akbar. Nasaba pura memang ni mappasisumpung istilahnya. Engka mola iyaro tapi dena pada-pada. Capu pelo na tellu batang okko saliwenna masigi e na pertama. Langsung bani katabbere. Itu kira. Alena pangulutta Abu Hanifah, iyaro niae ku jenne. Mangka masalah matu apa? Iyanatu nengka pendapat makkeda, narekko purai ipake majjenne, purai ipake massempajang jenne'na sempajangnge, de nawedding ipake mangaji. Jadi misalna majjenneki untuk massempajang mangaribi, nameloki mangaji, loki majjenne, memang apa jenne sempajang na tajama. Iya, iya, Abu Hanifah nanya. Nappa ni yako puraki massempajang mangaribi, de nawedding ipake jenne'na sempajang mangaribi, massempajang issa. Namo de na batal, tette'i de nawedding ipake. Iyana puraki massempajang mangaribi, assuki massempajang majjenne, nappa massempajang issa. Iyana pendapat. Engka kamma matu paddakwah tangkalinga, makkeda iyaro jenne'e ciddimi wettu sempajang. De nawedding ipake massempajang loro jenne'na sempajang apa kasa? De nawedding ipake massempajang asara jenne'na sempajang loroe. De nawedding ipake massempajang issa jenne'na sempajang mangaribie. De nawedding ipake mangaji jenne'na sempajangnge. Makkutoparo pemeng de nawedding ipake massempajang jenne'na ngajiangengnge. Enaro pendapatna Abu Hanifah. Nasaba iyaro niatna wita menurut penjelasanna tau panritae, iyaro niatna Abu Hanifah ko melo massempajang ina okke jenne'na. Na de to nawedding to majjenne ko de natama wettue. Nggih, iji tamapi wettu sempajangnge to majjenne. Salah ga Abu Hanifah? De na salah. Nasaba perlu itapahang. Iya Abu Hanifah, kenri monro, okkui Irak. Irak nonroi, onrona Saddam Hussein almarhum. Na iyaro Irak sibawa Madinah siabela ladde. Na iyaro wettunna Imam Malik, Imam Abu Hanifah, ulama pertama. Alena tau panrita pammula tu. Taung 80-na hijrah, najaji. Berarti 70 taung matena Nabitta. Nappa jaji. Jadi, makkeda kamaki Abu Hanifah siruntu Nabitta, Imam Malik siruntu Nabitta, Imam Syafi'i, Ahmad bin Hanbal, de, de siruntu Nabitta. Nasaba Abu Hanifah lagi tau panrita pammula, 70 taung matena Nabitta, taung 80 hijrah. Nappa jaji. Okki Irak jaji. Na iyaro wettue depa gaga kitta haddese yoki pappada makkokkoe. Engka yaseng Sahih Bukhari, engka Sahih Muslim, engka Sunan Abu Daud, engka Sunan At-Tirmizi, depa gaga. Engka Al-Muwatta Malik, depa gaga. Depa gaga haddese yoki. Napala maneng mopi tauwe, engka mo tau moki haddese tapi yoki Madinah monro. Siabela ladde, na depa gaga kapala luttu. Oto depa gaga. Untae lagi marejji napake te nyarangnge. Iya jaji, iya ko engka pendapatna matu, de napada pendapatna tau panrita maddioloe, wedding jaji depa nalolongengngi hadesena. Makkiro. Tapahangi. Jokki ro monro, depa nalolongengngi hadesena. Nasaba Imam Malik mana tu tau panrita mazhab, moki kitta hadesa pammulang yang disebut dengan Al-Muwatta Malik. Iyana Al-Muwatta Malik kitab hadis pertama. Imam Malik moki. Iya dia membukukan hadis pertama. Kemudian, aja tu mappangewang okoro, tapi makkedani Imam Syafi'i, iya jenne e, ciddi jenne, wedding ipake massempajang lima wettu. Lima wettu, majjenne ki massempajang subuh. Natakko depa nabatal naloro, pake si. Sempajang loro, depa nabatal nassara, pake si massempajang assara. Mangaribi na depa nabatal sempajang, depa nabatal jenne, tayaro na pura majjenne sempajang subuh. Pake si massempajang mangaribi, iya ko demopa nabatal na issa, pake si massempajang issa, narekko demopa nabatal na subuh si, aja na mupake, apa maksimal, engka to makkeda tellumi. Tellumi wettu. Okkoni monro perbedaan pendapat. Kemudian, iyanna mua tayammengnge. Tayammengnge, de nawedding ipake dua sempajang. Sepakat massamaturu tau panrita pappikie, makkeda ciddimi wettu. Iyako mattayammengngi massempajang loro, batal tak batal, mesti mattayammengngi pemeng massempajang assara. Iyako jenne, napalapa tau panrita. Wedding dua sempajang, wedding tellu sempajang. Wedding tu ipake mangaji, wedding tu ipake massempajang. Siang penting pura ko majjenne. Makkiro. Jadi, okkoni tu na berbeda. Abu Hanifah na berbeda nasaba de nalolongengngi hadis. Bahkan engka pendapat tau panrita pura ubaca, makkeda alena pangulutta Ahmad bin Hanbal. Ahmad bin Hanbal marepa jenne'na sempajang mangaribin, 30 taunna. 30 taunna jenne'na sempajang mangaribinna napake massempajang subuh. Selama 30 tahun. Tabayangkan iyaro de natinro selama 30 tahun setiap malam. Iyanatu ampai alena pangulutta Ahmad bin Hanbal ini tau dada setang. Apa akkeppai temma koranna siesso siwenni. Akkeppai temma koranna. Iya ko mangaji ko purai subuh temma na loro. Iya ko nabaca ko purai loro temma ina mangaribi. Iya ko purai mangaribi napatamai sebelum matinro. Purai ro matu matinro moto massempajang tahajud napatamai. Jadi, makkeda weddingga, engka ro panrita mullei, ku yalengi kemudahan. Iya ku bangsana tame mangaji, nami patamma wedding satamma ko kudu Allahu ikan rusu. Itu, jadi, iya ko iya roya, engka narampe gurutta Kali Sidenreng almarhum, makkeda engka tau panrita ko Sengkang, pakkapala korang, ko sadia Sengkang, riolo mero, wettunna mopa alena magguru, gurutta Kali Sidenreng magguru mopa ko Sengkang, makkeda nulle patamma korang iya kadua. Kadua mi napatamma korangnge siesso. Jaji, iyako mangaji mi ko purai subuh, temmai naloro. Purai loro na mangaji, temmai sebelum, ko moto ni mattahajud na tapatamani. Jaji, kedua tamma koranna. Nah, iyo widi mi ko ramalangi na tamma ciceng. Namo iyaro pada tommi barung-barungi. Itu biasana, tapi itu syukurna ko mappatamma koranna. Kemudian, iyana Ahmad bin Hanbal, nasaba engka memang to haddesa polokko pangulutta Aisyah, makkeda iyaro Nabitta marepa jenne'na sempajang mangaribinna napake massempajang subuh. Iyana napake tau panritaewe, de nalolongengngi alena pangulutta Abu Hanifah, sehingga berbedai pendapatna sibawa tau panrita maddimonri. Makkiro. Jadi engka kamma matu pacarama tama ko kampotta makkeda, de tu nawedding ipake jenne'na sempajangnge mangaji, atakkaraki wo pendapatna na Abu Hanifah nabaca iye. Gitu. Teman, tessenni, de nattapangewang. Iyami ko de tissengi makkeda, wah, pendapat baru sih, padahal deana baru mettani, idi mi nappai lolongeng. Makkiro. Jadi makanja tu ko tapaham manengi makkeda, oh, engka memang pendapat makkoro. Engka mi ko agamata yaseng jaddidul wudu, mappakabaru jenne. Kega yaseng mappakabaru jenne, de narusak jenne na to majjenne. Oh, iya, makanja. Makanja. Yalengngi cahaya iyatu tauwe pada cahayana uleng tipu. Iya matu ko sori monri iyanatu tau yaleng cahaya ko Puang Allah Taala. Materrang. Iya, materrang. Apa iyatu jenne nurun. Al-wudu'u nurun, iyatu jenne cahaya. Iyanatu nakkeda Nabitta, iyatu bekas-bekas, yasengnge bekas, iyaro nagessai jenne, mattappa matu ko suri monri. Iyatu iya ampai ko majjenne, ka ede atu na okko mi bawang tellu lampa lao pakoe. Imam Syafi'i makkeda yang penting marica tellu lampa ulua. Namo de noppe, namo ko mi cakkongnge pakoe. Purani bahas, wettunna bahas jenne to. Iya ku iya majjenne ina usapu manengi haulukku napawala doccilikku. Magi usapu ulukku, na iya ku iya makkeda haddesa na melo ibaca ro makkeda, maccahaya matu iyaro purae nagessa jenne. Iya ko tellu lampami. Napadani atu milla-milla ni atu. Yo poko marica maneng hai, namapute maneng ro matu. Makkiro. Iyatu ampai ya lau sapu maneng haulukku makkeda, iyaro maccahaya pita maneng. Itu apa ko tellu lampami maccahaya, ai madodo. Iyanatu ampai sapu manengi. Ko to majjenne. Jadi makkiro, faidana mi Allah. Tapi namo tellu lampami, ko Imam Syafi'i assani. Makkiro. Kemudian, niat e. Makkedaka onna engka mannia ko memang ibolana. Engka to mannia iya ko majjenne, iya ko Imam Syafi'i de nakalala. Iyana de namakanja tettommu, mupangoloi atimmu, mupakanjaki rappanna nyawamu, nappa ko mupallebba niat e, okko itu makanja ladde. Okko itu makanja ladde. Nasaba maga, genrupa ko patarone Imam Syafi'i. Engka nia at-talaffuz bi niyah, lai palla-palla ni niat. Palla-palla, bettuangenna, napakedo atimu. Iyanatu nengka baca usolli. Ya to? Tapi iyatu niat e tania sempajang. Tapahang ya? Tania sempajang niat. Apa isaliwenna kataddere nonroi? Iyanatu ampai niat e wedding mabbicara ogi. Apa tania sempajang. Tania sempajang. Makkeda kamaki iyaro niat e sempajang tania. Isaliwenna nonroi. Apa iya sempajangnge kataddere pammulanna bere selleng tutui. Nah, sebelum kataddere kita mannia, iyatu ampai wedding mabbicara ogi. Apa tania to sempajang. Nah, jaji iyako engka tau parotesi makkeda, "Maje nengka tu ibaca usolli, ajana, nanamoje tidi," tau biasa makkoto to. Maderri engka tau ko cakkaruddu nasaba meloka matinro. Mata nallo bawang na matinro, aja muappau-pau. Makkeda cakkaruddu kasa ini ka matinro, niatna iyaro. Malah ni engka gula engka to tau deaga na pau-pau lappa bawang mi mangerro. Begitu. Pada itu tau melo massempajang. Engka tu baca usolli farda sholati duhri, engka to, makkeda Allahu Akbar. Makkiro. Jaji aja na tappangewangi. Makkedani Imam Syafi'i, iyatu ampai Imam Syafi'i mega napake NU. Jadi, aga senna, Majelis Taklim Muslimat ewe, Muslimat NU, tapake iya. Iya namo isaliwenna iyaro, ko de tamelo idi mani bawang. Tapi engka kuncina ko iya matu, matu ko lele kesimpulan. Makie, iya ko ibaca usolli fardu salati duhur. Ibaca ipalla-palla ni niat. Manyameng ri sesena tau nappai magguru. Eto? Apa marejji mappangolo? Marejji mappangolo. Pura pi iyaro nappa Allah. Iya ko ibacani Allah, ipateddeni pakkira-kira linoe, nipasisumpung alewe ri Puangnge, iya ko de nagaga ingerang sangadinna Puangnge, paringerranna iyatu. Kataddere ni. Iya ko de tulle mola iyaro, engka makanja ladde. Menurut pendapatna tau panrita di ulama Syafi'i. Tega, ipatamai niae okki lalenna kataddere. Ah, iya marejing-rejing. Jadi, upakoli di pemang. Ipatamai niae okko ilalenna kataddere. Iya ko to makkeda Allah, okkoniro yattokangaki usolli farda salati duhri arba'a rakaatin mustaqbilal kiblati adaan ma'muman lillahi ta'ala akbar. Ipatamai. Kita coba gere. Allahu Akbar. Okki ritaro. Allah, okki ripatama. De naleppakangi lillah, atto ati nipake. Iya nitu ko de namajatta, malampe ladde ya ana. Allah. Malampe ladde nitu. Masalah nitu. Iya nampai makkedaka, iya di tau de namajatta, bateta mappangolo, appangoloki riolona kataddere. Tapi iya idi majattaena, tapatamai niae ri lalenna lapas Allah, ri lalenna takbiratul ihram. Dua laleng. Idi menikega metola. Gitu. Pak, de je tu na cocok ukuratta yukurukang tauwe. Iyana ukuratta melo yukurukang tauwe tu maci susah itu. Gitu. Iya tu ampai imangnge ko to marimang, iya nengka tau matoa imonri. Aja na malampe, namo pakkapala korangngi 30 gesso aja. Tania alewe tiala pangadu. Makmungnge. Tania alewe, iyana natu nengka sahaba, kadegai Nabitta, na alena mancaji imang, pakkapala korang apa ha? Mancaji imang, mattangangi massempajang, nengka anak denni terri. Terri anakna iyo na apa makmungnge we, makkunraie. Nateppi makkedai, tappa makkedai, mannawa-nawa sipali ni roko, atinna makkeda, "Usalai geje sempajangnge patterri anakku e." Atau upatterrui. Napatterrui sempajanna. Pura mani massempajang, nalottanai Nabitta. Makkeda, "Ya Rasulullah, maga ko makkuiro? Ko mattangangnga massempajang, naterri anakku. Walagi anakku ro napaja terri atau upatterri sempajakku?" Tappa makkedani Nabitta, "Niga imang?" Tappa imangnge yakkutanang, "Niga imang?" Ollirang ero? Yollirang imangnge, nakkeda Nabitta. Natanai makkeda, "Maga sempajanna imangnge wettunna terri anakmu?" Nasaba makkomoi. Tega perubahan. Nasa, de na maponco bacana nasa de. Ah, ipodanni imang. Iya ko imang ko makkuaro nengka nana terri, aja na malampe bacamu. Itu imang itu de na wedding alena nala ukuran. Iya nengka na tau matoa tenre-tenre uttuna makkua imonri. Aja napa? Masusseng itu. Nah, jadi penting ya, apalagi ko wiring laleng. Nah, jalan poros lo Juppandang, jalan poros Palopo, nengka kasi tau leppa massempajang loro. Idi imangnge aja na malampe ladde. Aja na malampe ladde nasaba magi engka tau maseka ko tu leppang. Aja yo ko ki laleng pesantren, na de'ga tau maseka ko tu. Ko ilalang pesantren ko ni pa meko baca sidi geso iko ni bawang. Iya namo na rekko saliwangi, aja. Itai keadaanna makmungnge. Nah, iyaro, iyanaritu imangnge pa alena sapiri. Pada mija tu sapiri otoe, iyana engka tau matoa wetta murureng aja lalu paluppa-luppa yo to mapeddi wetta tu. Kiro. Ya, jadi iya ko tau malolo anak-anak malolo manammu, bala ko marionya tu ko mabbala ko. Itu jadi, iyana engka tau matoa ko tuai, tuli kagora-gora tu. Malessi ladde, mana malessi ladde. Pada mija ko toroko, aja na tu tappetta-petta. Nasaba iya tu tau matoae nappai kasi mewai alena, iyana pura mallokkong uttuna maderri mangilu. Aja muabbala-bala, iyana tu, tapi engka to tu janna sempajang tatongka-tongkang. Makkeda Nabitta, iyana tu sempajang makkoe tu de'ga tu makninana, lailulungangi matu iya tu sempajanna ko suri monri, nappai rimpaka lokko rupanna. Itu passempajang. Iyana tu ampai mitau ladde ko tu tau tatongka-tongkang itu. Massempajang. Apa iya tau iya, engka meto makko, Allahu Akbar, sami Allahu Akbar. Bisa kada ku iya mage na baca. Apa siterru-terru mi. Jadi, ini pentingnya. Kemudian, Rio kabe mania e. Jadi iya ku Imanta Syafi'i, iya pino na dua he. Tabaca usolli, de tabaca usolli, tapalla-pallami apa makie. Iyaro nia e tugasna atie. Atie punna tugas. Ya to? Jadi iya ko to ati mi nia e, napalaba tau panrita e. Tapi engka pakkutana, pakkutani. Di ulama Syafi'iyah, makkeda, nia e mitu pallaisengngi rupa-rupanna sempajang. Nia e. Mega tana iki. Aga bedana sempajang loro siba sempajang asara? To? Nia. Aga bedana sempajang sunna tahiyatul masjid siba sempajang sunna jenne? Na pada-padamu dua rakaat. Nia. Aga bedana ko imangi siba ko makmungi? Nia ini. Aga bedana ko wettunna siba tania wettunna? Sempajang loroki tapi na asara mani tajamai. Nia ini to apa pada-pada patanrakangnge. Iyana tu nakkeda Imanta Syafi'i, iyana masalah-salah nia, masalah sempajang. Coba kali. Engka tu tau makkeda deni pala-pala, nia mannia bawang, ya ko de mupala-pala ni aga memang iyaro. Ko de mupala-pala. Maga iyaro nia. Mulle ga pakkalu makkeda massempajang, makkacoga ko imang sempajang loro jama, mulle ga. Jadi makkeda, iyana tu apa makkeda tau panrita. Iya ko mumannia ko, mubaca iya usolli ilaleng ati togi ha, mupalla-palla togi ha, mujeppuiwi. Makkeda dena natassala-sala. Iyami narekko de mupalla-palla iyaro, bettuanganna de mupakkalu iyaro nia e pilalenna atimu ko ati de mupake, masala-sala itu. To? Cuma kami tau panrita makkeda ya okko bolaku mannia. Ina deanna kalangi Imanta Syafi'i, makkeda Imanta Syafi'i. Iya sange nia, tatoppi melo massempajang, apa iya ko bolae nia mi melo massempajang, tania nia sempajang. Tegere. Iya ko kui bolae nia mi melo massempajang. Iya ko ki masigi nia sempajang. Kaga tau makkeda ko bolaku mannia, kan nia melo melo masigi itu. Nia mi melo lo massempajang, kegi ni monro nia nassempajang. Ah, makkeda iya ko tettono no makanja na lempuna tettonge, pangoloi atimu ri Puang Allah Taala, pakanjaki rampenna nyawamu, iya ko makanja ni pappeneddimmu, pammulaini. Aja muterburu-buru, apa engka tu tau depa na makanja tettona nasolli. Itu kan. Makkiro. Iya ko iya, idi mani bawang, keke tatta. Nah, itu. Iya ni, nia he. Kemudian, selesai nia, doa iftitah. Iyaro doa iftitah e, mega to rupanna. Pura lo baca-baca pilalenna kitta'na Profesor Doktor Wahbah Zuhaili, 12 doa iftitah. 12. Siaga ditapala? Allahu Akbar kabira. Siba, ini wajjahtu. Allahumma ba'id baini. Ah, iya. Iya tu ko ku Indonesia, masaworo narampe te makkeda ku Muhammadiyah, Allahumma ba'id baini. Eto? Iya ko NU, Allahu Akbar kabira. Eto? Makkuye. Engka tau panrita pura talitiwi, nataliti tongengngi nasaba 12 doa iftitah. 12 ibaca. Tapi ubasangi sunna nia. Sunna nia. Sunna ya doa iftitah tania wajib. Ya ko de tabaca, de nabatal sempajangnge. Makurang mi apalanna. Eto? Kaya tu pahalae okki bacae monro. Baik, pahalae okki bacae, iya ko malampe ibacata, maegai kapalatta tu. Apa iya tu baca Korangnge, siddi mi lapala tabaca laleng sempajang, 150 palanna. Iya namo tu makkedami Yasin, Allahu Akbar. Engkana, to? Tapi tau patu kunrunna ko iya mitu mana baca. Ije, apalani? Paringngerangnge lari lokki akhlak e. Lari lokki ampewe. Iya ko makanja i paringngeranna te ko massempajangi, makanja tu ampena. Makanja. Iya ko makurangi paringngeranna, bacana mi malampe, apalanna mi maega. Sisalani ya. Apa iya je sempajangnge, Pak Bu, tania pakkasiwiang baru. Makkeda kammaki nabitta manenang sempajang de. Nabi Isa mopa naisuro massempajang. Nabi Adam massempajang. Nabi Musa, Nabi Zakaria, Nabi Yahya, Nabi Ibrahim massempajang maneng. Maryam massempajang, indo'na Nabi Isa. Massempajang tu. Jaji aja takkeda sempajangnge nabitta manenang kana sempajang de. Ina sininna nabi engka maneng sempajang. Makanya Nabi Zakaria kan massempajang. Wa huwa qaimun yusalli fil mihrab. Kan ayat to? Pakapala Quran. Napala kapa wa huwa qaimun yusalli fil mihrab. Tettongngi massempajang ri lalenna mihrabna. Jadi massempajang Nabi Isa, napau to makkeda saya diutus untuk, iutus, nautusuka Puang Allah Taala untuk massompa ri Puakku, mattumali ri indoku, tettong massempajangi, mapparentangi sekkai. Nabi Isa massempajang. Jadi itu sempajangnge tania pakkasiwiang baru. Engka kamma tau makkeda pole mani mammeraja Nabitta nengka sempajang de. Na okko mopi Madinah, okko mopi Makkah, yala Nabitta, naipallala lao Madinah, leppang memang ni massempajang. Leppang memang ni massempajang, leppang okko Baitallahmi, Betlehem, massempajang toi. Leppang okko Bukit Tursina, massempajang toi. Okki Madinah, massempajang toi. Massempajang toi wettunna sibawa sininna nabi, nappa menre okko langi mammulangnge. Jadi engka memang nassempajang. Jaji aja takkeda sempajangnge pakkasiwiang baru de. Sininna nabi nautusui Puang Allah Taala kemana parenta sempajang. Termasuk nabitta, engka sholat khusus. Menurut passejarah, ahli risalah istilahnya. Tau panrita passejarah makkedai, iyaro tettongnge, roko'e, suju'e, i'tidal'e, duduk tawarru'e, okkomi malaeka'e nala nabitta. Okkomi malaeka'e. Kega yaseng wettunna ipammeraja, okki langi pammulangnge siruntu'i Nabi Adam, naitai malaeka'e koro tettong maringngerrang makkasiwiang lao ri Puang Allah Taala. Iyanaro nattokang ati nabitta nacinnai ladde. Apa sitattong-tattonnami makkasiwiang. Okko langi maduae roko tosi. Siroko-rokona mappammulai pancajinna malaeka'e, de nengka nappettu roko massompa makkasiwiang lao ri Puangnge, okki lalenna rokona maringngerrang. Banna makkotoparo Nabi Adam petto, Nabi yase'na ro Nabi Adam roko massompa lao ri Puangnge. Iyana pitu langi tu, pitu to tu garaka sempajang. Itu passajarana rampe iya. Iyana tu nakkeda, iya nangka tau massempajang na kurang ciddi. De nasatu, apa de natembusi langit ketujuh. Iya ko sempajang tu ta'budiyah. Mesti ittiba ala Rasul, mesti ittibaki. De na cocok iya tipake iya tu makkeda ciceng cukup, ciceng cenga na jaji sempajakku. Tania sempajang itu appejeppuang asenna. Iyana tu biasa nappatarekaka tauwe, makkeda sempajakku cukup cenga selesai. Tania appejeppuang asenna iya tu. Iya ko sempajang mesti mutattongang. Apa iya ko de mulle tattongnge isyarat bettuanganna tudakko, tudakko dolo to, liuko. Na iya tau liu itu massempajang roko mato. To massempajang itu peneddinna ni napa roko. Peneddinna ni, iya ko tudangi makko roko kito, roko suju mato, tapi iya ko liu ni tauwe, kadena na roko, ulunna mani, peneddinna mani. Jaji namo liu tai massempajang tu roko matoi. Peneddinna mi napa roko, taniana alena. Nasaba watakkalewe mi de nullei. Iya batengnge nulle mopa. Nah, na iya tu kekaena iyaseng sempajang. Engka baca, engka kedo, engka paringerrang. Siengkapi iya telluewe. Apa iya nengka kurang ciddi masalah itu. Taddengi paringerrangnge, baca mi bawa to makkedani to massikkiri, na sikkiri ta bagi dua. Engka sikkiri'na atie paringerrang asenna. Iya ko sikkiri'na lillae, baca na asenna. Itu gerakan, sujud roko. Jaji tellu pa. Engka kamma tau mabbaca mi bawa, nasa bacana mi bawa, aja na roko, de nasempajang itu massikkiri. Iya ko engka tau makkeda maringerrang mabbawa iya de to gau baca, tapakkoro mi itu. Jadi ko engka tau makkeda de gau baca, iya de gau maringerrang, yang penting roko ka sujud ka, ai tau bergerak badan itu. Tau olahraga tu. Itu. Jaji iya nasempajangnge pasuku-suku maneng pa tu. Nappani natoro Nabitta. Natoro makkeda iya ko tettoko pangoloko Ka'bah, ko tettong, buangi kata bere mamulang yasengngi takbiratul ihram, bukan takbiratul ula. Tania kata bere pamula tapi takbiratul ihram. Magi niaseng takbiratul ihram nasaba harangi ngerra sininna sewwa-sewwa sangadinna Puang Allah Taala. Jaji iya ko pura muita de pakira-kira linota ko tu kata bere, iyana tiasa sisumpung. Iya mi ko de nengka natadde pakira-kira linota, wai bahaya. Tapahangi ya? Sederhananya begini. Iyasengnge maringerrang, narekko de na to maringerrang. Tapahangi? Iyasengnge maringerrang, narekko de na to maringerrang. Bettuanganna, iya ko tingerrangi Puang Allah Taala, de na mungkin engka tingerrang salainna. Tapi iya ko tingerrangi salainna Puang Allah Taala, pasti teddengi paringerratta lao ko Puang Allah Ta'ala. Tatesni gare. Engka tu tau makkeda massempajang, wingerrang sepedaku, wingerrang matumpung, tau kapau-pau ni itu. Tena mungkin masih di atas sibawa Puangnge, taingerrangi gare Puang Allah Ta'ala. Pakanjaki paringerratta, engka tu tau makkeda, iko ji carana ingerrang, na de nengka niita, na de ji nakkeda Puang Allah Ta'ala, itaka, makkeda ingerrang. Maka to tu lagi surongi lagi mena pigau. Maka tega tau nasabbi ko carana ingerrang na kamu ita. Iya ko meko nawa-nawai parellu memang papura pi muita. Liang itu paringerrang, liang nawa-nawa. Iya ko nawa-nawa makkalu ni makko kapang, makko kapang, makko kapang. Iyana tu ampai natteang Nabitta ko to massempajang itu tu matae. Natteangi makkapejjeng. Apa iya ko to makkapejjeng nengka mabbinta-binta lari mariri makkeda nulle iya napuangi. Engka si mupa mapute nasa malaika nakapangi. Iyana tu tau pusang. Natteangi tu makkapejjeng, walaupun nanti di dalam ilmu hikmah dibahas. Biasa waggurui. Makkeda iya ko pole lalengngi namassu mariri, lari menre, malaika itu. Iyana tu ko engka tau mappesabbi natutui matanna, nappejeppui, makkeda tega munennu, malaika lalenna ga malaika e mola. Iya tu napake, tapi dewa paggurung ero. Dewa paggurung ero. Aja tapake, iyana tu ampai natteang Nabitta makkapejjengngi. Payaro to makkapejjeng maderri engka mupa. Purani makkoi buka mata, makkapejjenni makkoi. Mupa ini ero matu, engka tu mapute mupa. Mabbita-bita pada gagalanie. Iyanaro naseng nulle malaika nanya. Amu basi cide nasira kapang. Dena nasempajang, iyaro dena wedding. Nyampe tu dena wedding tutu mata. Engka to tau biasa tannega naseng peko pe Pak Ustaz. Apa nih? Apa nih kapang? Hah? Oh, 2 menit. Apa iyaro jangnge monri minta te 10. Maki. Jadi, makanya makkeda Nabitta, "An ta'budallah ka'annaka tarahu, fa illam takun tarahu, fa innahu yaraka." An ta'budallah, kasiwiangiwi Puammu. Ka, makkeda, "An ta'budallah, kasiwiangi Puammu, ka'annaka tarahu, senrawe-rawe, sikira-kira, atau muajeppuiwi." Tarahu, muita. Jaji kasiwiangi Puammu, pada ko muitai. Fa illam takun tarahu, narekko de mulle muitai, fa innahu yaraka, iya kibawanno makkeda iya Puakku naitaka. Kega meta pake. Yakiki makkeda muitai Puakku, atau yakiki makkeda naitaka? Ah, iya ko yakini makkeda naitaka, iya kibani pada ko engka kamera CCTV. Iya ko kata bereki naitaka Puang Allah Ta'ala, naitaka roko, naitaka sujud, iya tu menyameng. Ri sesena tau de namatanre makamnya. Iya diammengnge bangsa naku ya, iya banna tapake. Naitaka Puang Allah Ta'ala tato, naitaka mangolo memang sampai Allahu Akbar. Naitaka katabe, naitaka roko, naitaka sujud. Pada ko engka tau tudang, pada ko makkeda naitaka Puangnge, naitaka roko, iya tu menyameng. De namarejjing. Iya natu narekko iya tu menre tu marejjing tu Allah. Wah, wah, wah. Maderri tu naulangi pemeng. Allah. Wah, wah. Mabbaca Fatihah ni ta, naulangi opi. Allah. Iyanatu paganggu-ganggu. Maega iya tu maega. Attarega aja semakko tu pammulangi. Apa dena melo, ko dena sisumpu siseng. Iya to na sisumpuna Allahu Akbar. Wah, manyamani nasedding. Iya tu marejjing dipake iya tu. Jadi, iya ko kero makkeda naitaka, iyana tu magampang. Jaji, engka memang to tu tau mulle pake iya tu makkeda pada ko nitai Puanna. Nasaba Nabitta mato makkeda, "An ta'budallah ka'annaka tarahu." Kasiwiangiwi Puammu pada ko muitai. Engka tau mulle dapi iya, iyanaro pammula. Tapi iya ko de tu le dapi iyaro, makkeda Nabitta, "Fa innahu yaraka," iya kibanno makkeda naitaka. Dena gaccau gampang iya tu. Iyana tu magampang. Naitaka roko, naitaka sujud. Ah. Jadi iya tu yasengnge takwa, dena toli maringerrang tauwe. Paham ya? Jadi yasengnge takwa, dena toli maringerrang. Nasaba yasengnge paringerrang massu muttama. Tapi yasengnge takwa merasa diawasi oleh Allah. Nah, iyana riaseng takwa. Toli marasa, laiita ko Puang Allah Ta'ala, lai kontrol, itulah takwa. Jaji mitau tassala, nasaba naisseng makkeda tuli engka mitaka. Iya. Jadi, idi mania. Iyaro nak nia, ko de tapalai usolli, akkarabanni. Wakkattai massempajang loro, patanrakang makkaccio ko imangnge karena Puang Allah Ta'ala, Allahu Akbar. Iyani ko tania wettunna pakeki qadaan ko mabbasara, ko maki mabbicara ogi, wakkattai massempajang loro, ko mani assara ujami patanraka karena Puang Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Apa biasa tu engka tau terlambat. Terlambat. Mangoto ibaratna maccio ko tauwe. Na de naleppa sapiri massempajang. Melo lepa cadidinna makalele atina sedding. Senna lettu bolana pas assara. Pekkoni. Assempajang loro jolo. Tapi akkadani qadaan, saba taniana wettunna. Usolli farda salati duhri arba'a rakaatin mustaqbilal qiblati qadaan lillahi ta'ala. Aja takkada adaan. Iya ko adaan wettunna, iya ko qadaan tania wettunna. Makkeda itu matu malaika, assarani tania naloro, makkeda adaan. Ya, itu. Iya ko de tisseng mabbasara, bicara gini, wakkate massempajang loro patanrakang hukumnya assara ujami karena Puang Allah Ta'ala, Allahu Akbar. Itu. Itu jadi magampang pa iyaro. Apa iya tu ka niatnya tania sempajang, isaliwanna minonroi. Tapi okkomi nia e monro taggattu sininna ibadah. Apa makkeda Nabitta, "Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa." Tungka-tungka amalae engkapi nasibawai nia, majeppu tungka-tungka amalae ilolongengngi sesuai aga yakattai. Ah, tapi penutup ya. Sininna jama-jamang agamae melo e tajama, pasisumpu manengngi ko nia. Nia e mitu nonroina ibadah dunia atau ibadah akhirat. Magi di tau linoe nangka le, magi di tau ogi e nangka lego-legota. Engka lego-legona pole to? Aga gunana lego-legoe? Onroang mappalempu nia. Iya ko to melo nasalai bola to massu na pole pintue to tuda joko lego-legoe cinampa. Pakanjaki rampenna nyawae, nipakanjaki abbujuna atie, naibaca doa perjalanan, nappa ipangolo. Maka degaga wakkattai ko sangadinna sappa irurennummu, pancaji iya jama-jamakku jama-jamang, ko makkiappalang suri munri. E jokkani. Magampang mo to. Iya ko engka pangoje, pangoje, padara, paggalung, ko kuro pakanjaki niatta. Iya ko makkeda meka lo mangoje, bijang kaya kemajara cicilan motoro gangka mau bangi tu cicilan itu dina urusu. Tapi iya ko engka to melo joka makkeda meka sapparengngi dale halala keluargaku mangka magi-magi kasi nangka wedding nangka towi nangka to pake ko agama. Itulah orang mengajar dunia tapi dia mendapatkan akhirat. Sahabat ini menjawab, napa makkeda Nabitta, "Aku baru saja didatangi malaikat Jibril." Kada silalona engka malaikat Jibril poleika membawa satu obat, mengajar, bukan membawa, mengajarkan kepadaku satu obat. Siapa yang berobat dengan obat ini dan tidak sembuh, namu pake mabbura na de nasawe namo dottoro itu de to naburai. Itu jadi makkedai Nabitta, saya diajarkan oleh malaikat Jibril itu dengan air Al-Quran. Yakni air hujan di bulan Naisan. Ya, sengnge Naisan itu April. Nah, ini bulan April. Cuma air ini diambil, ipattimang langsung. Iya tene okku icappa na sengnge manyama cinampa na maega. De na cocok. Ndak boleh kalau sudah menyentuh benda. Makkeda okko isengnge ko spandek e lari lokoro, de na cocok. Harus langsung dari langit. Itu dengan menggunakan wadah yang tidak pernah dipakai. Aja mo telli bakoro. Kantong plastik bawang na telli. Nappa tabukku bakoro e. Okkoni ro teppa kantong plastik e, manyameng toni palembang lokko botolo e. Nah, saya kasih begitu. Kalau Manado itu biasa palingan satu botol Aqua. Nasaba langsung ya pokok bakoro loppo. Tapassadia memang itu bakoro loppo lima, tapasijiji okko coppo'na sengnge. Okko gi pala'na bolae, tataro yase tadang. Iya na bosi. Alani. Iya, nappa tadoangi. Assempajang sunna hajjaki dua rakang. Iya ko dena gaga sadda makanja ko matinro manenni anakta. Dena gaga suara. Atalani ko bakoro e. Makanja ko ki bakoro idongi, pura idongi nappa palembang lokko botolo e. Jadi, tadoangi aga baca Suratul Fatihah. Pammulanna iyaro Fatihah jolo, akka 70. Nappa Qul Huwallahu akka 70. Nappa Qul A'udzu Birabbil Falaq akka 70, Qul A'udzu Birabbin Nas akka 70. Ayat Kursi akka 70, nappa Qul Ya Ayyuhal Kafirun 70 kali, nappa itutu salawat. Iyanaro yaseng air Al-Quran. Namo tataro 5 taung, de tona lumu-lumureng tu. Sampai 10 tahun itu tidak berubah. Dan dia bisa lebih bening daripada air Aqua. Iya metoko okki botolo e lai doangi, lai ita-ita iya tu berubah. Berubah itu warnana dari kekuning-kuningan keruh menjadi bening. Makomui doangi na berubah. Saya sering itu, hampir setiap tahun mendoakan itu. Yang paling banyak itu satu tahun kemarin di Wamena. Nasaba usuroi jamaah, paka tadaki, nappa tadoangi. Oh, pada mapattima wae bosi, nappa natilo kameraku. Lebih 100 botolo, nakku mate kali. Mancaji massuronga pante loppo dua, lo do maneng itamo koro malam anak kadera, wenre massulekka nappa udoang. Itu hampir satu derum. Udoangi. Saya lihat itu air itu berubah. Jadi, karena saya nyalakan lampu, kemudian mendoakan dengan memperdengarkan suara lafaz Al-Quran. Berubah itu. Berubah warnanya dari keruh itu menjadi bening. Ya, ku pertama ku botol Aqua, na ipasideppe air Aqua, dia ini sangete makan wae bosi. Itu. Kenapa? Karena memang itu air luar biasa. Dan itu kalau sudah berubah warnanya, itu sudah jadi obat. Namo tataro sitaung de tona marigaga. Aga barakka'na. Iya ko engka tau de gaga wijanna pura mallakai, pura mabbaine na de gaga anakna, tasuro minung iya. Suruh minum. Jangan dipanaskan. Aja tanasui. Tapi carana inung itu maghrib dengan subuh. Selama 7 hari. Engka tau panrita makkeda jangan mulai hari Rabu. Paling tidak mulai hari Senin, Kamis atau Jumat. Ko pammulai inung. Jadi, namo tu sitongenna pammula mabbura, makanja to, ko tania esso Sining, esso Kamis, esso Jumat. Karena kenapa? Saya pernah tanyakan ke ulama hikmah, magi na esso de nabbura te ko esso Rabai? Makkeda Nabi Ayub itu kena penyakit di hari Rabu dan disembuhkan di hari Kamis. Jadi, eppa nabi esso Raba maneng nakenna ilasa. Engka isembuhkan hari Jumat, ada yang disembuhkan hari Kamis. Iyanaro nala dasar tapaul. Tau matoatta riolo nala sennuangengngi. Makkada aja na iyaro monroi mabbura, esso nonroi malasa nabie. Gitu. Makkiro. Padahal kan tidak ada janunya to, nala sennuangengngi. Iya, ko meki mabbura, makkada tua, takut to malasa, nanti mina lo rumah sakit, muattengi lo rumah sakit, araba, aku to mati, naku bajai. Ndak mesti gitu. Cuma ulama-ulama hikmah itu begitu, ada pengaturan-pengaturannya. Pada itu ko Juma'i, kada kega bettu makanja ko Juma'i. Iya, ko macawe Juma'i, sibawa pura majjumata, makanja lada. De tu gaga mulai ko ele ko Juma'i, wedding kamu tu mulai subuh siseng. Iyanatu apa ko engka botting ko Juma'i, tette 11 dia tu napakkali, ustaz e nana dodoi. Elo maka topa. Iya, rata-rata itu, apalagi ko pakai sanro-sanro te. Magai makanja ko macawe Juma'i, nasaba noi malaikat rahmat untuk sholat Jumat. Pura majjuma tauwe matu, engka mopi malaika e de narewa. Makanja tu iya tu. Makanya rata-rata orang pindah rumah baru itu sesudah sholat Jumat. Makkiro. Okkomi tu perhitunganna. Makana makanja, makanja, nonroi mi malaika. Mega mi malaika, millau doangengngi. Kan makkiro. Nah, iya. Jadi, pada itu gaga tau lette bola baru mangaribi, engka gaga. De gaga. Nonronna setangnge. Tette 5 massuni setangnge. Iya, melo i masiang, massuti setangnge. Itu gitu nunna. Jadi, makanya ulama kita itu dari dulu itu karena sudah tahu ilmu alam. Nissa to itu perputaran waktu ya, makkada, oh, iya ko wettunna no malaika e, tette seko e. Tengah benni to, pa isuroki moto massempajang tahajud. Melo i subuh, no si malaika e. Aja matinro koro, pura sara, aja matinro, nasaba mega laso ko tu. Itu sudah diatur para ulama dan karena memang ada kaidahnya. Cuma idi demi ni rulle baca mana si pasi kenna-kenna mana ni ro. Tapi karena orang tua dulu itu ilmunya banyak, maega nonroi magguru, nagguru ini ilmu najinge, nagguru ini ilmu tasawuf, nagguru ini fikih. Sehingga dia bisa koneksikan. Pada mi dottoro e, iya nampura marru'ya, magguru ru'ya, nagguru to dottoro, nagguru to mappessa, tanpa nissa ko nasai memi ru'ya iya. Iya ko dottoro anu nasai memi operasi ya. Iya ko anu ya nasai lesse mi ura'na memi pessa. Itu padahal iya ko lesse ura'na, pessa bawani. Bettuanna tini lo ko pangessa, naparewa. Itu iya mi ko makkeda melo ibadah. Alengi dottoro. Itu iya mi ko atama engka ga tau atama-tama lo dottoro. Degaga tau natamai setang, nappai tilo dottoro, tilo rumah sakit. De nisseng, paling na sonti, bilang mekko. Kada sonti mana aja nangaru. Engka mato dottoro, na iyatu tau tama-tamange, itu aku tilo ko paru, ye, paja, ko setan, ikalamnya ko setange. Nah, kalau mi setannya, ko engka to tu setan, mata yase ini di. Iyanatu ampai paru ya de na sembarang. Nangka paru ya tuli kajili-jili ai de. Iya, nasaba mage iyaro setangnge ka makkoro. Ya ku yase tingkatanna na idi de. Ibacangnge ya kursi yolo ke lettu ya kursi na ya paru ya. Mako dari lalo maka apa lagi dai ku lancar de. Mage yase. Iya, iyanatu ampai Imam Malik ni tau ladde setan nasaba akkadua ina patamma korangi sesu siwenni. Jadi, saya kembali. Makanya ini tadi, air hujan. Ya, pamoro tabacang ya. Dan itu satu kali duduk. Dene cocok makkeda, gangkana jolo kudu alang. Bani pema pasti upaterui. Dene cocok. Dan tidak boleh lebih dan tidak boleh kurang. Matanrang matotu. Iya ko dena berubah warnana, tuli malucca, istilahnya agak keruh, berarti suratul Fatihah yang kurang. Iya ko samanna engka roppona ilala, ki goccangi makko samanna engka roppona ilala, berarti ayat kursi itu yang kurang. Iya ko pada ko engka minyakna, berarti surah Al-Ikhlas itu kurang atau lebih. Nah, dena na cocok ipake tu ko engka kurang salah siddinna atau lebih. Makanya memang harus dihitung pas itu. Tidak boleh lebih dari 70. Maka gampang, tasbih banna tapake, aja nih ya dipessa-pessa, Pak, madari lupa ke dipessa. Makanja ko engka tasbihta, talengi pembatas, maka dawo gangka ya 70, tabatasi nyokoro. Nappa tabacang. Nadapi siro bacang. Saya itu kemarin membacakan karena agak tenang. De umalessi baca. Saya itu baca mulai jam 1.30, hampir jam 2 malam, itu sampai imsak baru selesai. Iya. Karena saya baca betul-betul pelan-pelan membaca. Iyo pokok ibalai, sijammi lebbi cedde. Sijammi lebbi cedde ko ibalai. Apalagi waktu keluar dalam salam itu, dalam keluar dalam salam itu, dalam lain. Tapi mesti bersuara. Dena wedding engka suara tamaiwi. Makanya kemarin saya tuh di Papua, tiap hari biasa ketawa mabuk, agora-gora. Jadi saya perhatikan, wenni aga na aman. Oh, ternyata kalau malam Jumat itu agak aman. Nah, itu. Jadi saya bacakan di malam Jumat. Itu sampai selesai. Tapi itu luar biasa. Ada beberapa jamaah itu menelpon, "Weh, terima kasih banyak, Ustaz. Luar biasa, karena itu penyakit kankernya itu bisa hilang." Cuma, iya ko pura tadoangi, sembarang mo tau minum itu, karena di bawah. Nigi-nigi taleng. Dan itu harus diminum selama 7 hari. Setiap sore dengan subuh berturut-turut, tidak boleh terputus. Iya ko tau degaga anakna itu minungi, yalengi syarat langsung itu. Ada jamaah saya ini yang dari Sorong. Jadi, degaga si anakna, belum diberikan keturunan. Suruh minum, saya doakan itu, kemudian suruh minum. Satu minggu itu saya pulang ke sini, baru dia menelpon. Maka engka isyaratna, Ustaz, suruh petunjuk, ambil anak begini, anak laki-laki, dia lihat itu narengi, rengi anak-anak orang Papua. Maka suruh ni mala anak Papua na piarai. Wah, marejjing apa aku ya tiala. Kakak, ndak, suruh jamin saja. Jadi na jamin. Alhamdulillah, satu minggu setelah itu istrinya hamil. Jadi itu isyarat langsung memang. Jadi makanya itu gurutta, iya ko minungi, de nadapi pitungngesso tu nengka petunjuk. Iya ko muitai engka anak-anak aroane pole ko, sappa ko anak aroane mupiarai, aja na makkunrai, anak aroane mupiara. Nappa yaleko keturunan. Iya ko mannippi ko napolei anak makkunrai, anak makkunrai mupiara. Kecuali mannippi ko hamil, kemudian hilang, berarti ditakdirkan memang tidak bisa punya keturunan. Jadi meto gaga totomu mappunnai wija-wija. Iya. Jadi itu anunya. Jadi itu suami istri minum kalau yang ini. Kemudian fadilahnya air ini, makanya biasa dulu taruh. Iya ko inungi selama 7 hari, itu Nabi mengatakan engkau akan terbebas dari penyakit sampai 1 tahun ke depan. Tapi itu ko inung itu, Pak, itu kalau kita buang air besar, itu kayak bau hangus. Karena itu memang membakar jin dalam tubuh. Iya. Jadi mabbau makku tu, pappada iya tu anu pura itunu. Itu kalau keluar itu, kalau kita minum itu, dan ndak usah dipanaskan. Cukup sedikit, namo tasiteggo mi tinung setiap pagi dan sore. Itu luar biasa itu manfaatnya itu. Makanya saya, dan kan tinggal beberapa hal, ini ko dena nabosi sabaran ni. Ini ko bosi mopi. Iya, Fatima memang ni, ini nak dongi. Aja na taling ustaz, mega masa berapa hari yang lalu menelpon, nasa ubawangi la bolata. Iko nak dongi, me pada rasa-rasa ki. Desa di desa seddi nguyaki ustaz tu ya dongi. Iko bawang. Ada ke ustaz si melo na dodongi. Kakak ya ko de mulle dongi, alengi Pu Imang, Pu Imang kampung ya, makanya iko dongi cede Pu Imang. Iya, sebenarnya ndak lama ji kalau kita bacakan gitu. Iya, cuma kau baca santai betul, nah itu. Iya. Jadi itu namanya air Al-Quran. Tataro ya kong kataki buat tataro. Namo monro 10 taung de tona lumu-lumureng. Ada di rumah itu sudah 4 tahun lebih itu. Saya cuma tes saja. Sedikit itu saya simpan 4 tahun. Dena lumu-lumureng. Tuli makkomiro agak bening, tapi itu sedikit saya simpan. Biasa memang saya tidak habiskan betul. Karena biasa ketemu miloi saya tidak kasih. Karena memang untuk dipakai. Iya, kono cedde mi melo ya bere cappu. Iya mpe upagguru ki, mappamulai bacana, tata caranya. Nasaba biasa wettukku makkuliah, biasa ubalu. Saya balu sampai 5 juta itu saya jualkan satu botol Aqua itu. Nasaba de metto nulle missengngi te makkeda wae bosi. Iyako makkedai lambung, ya mana tu tala. Engka makkeda penyakit ma, ya mana tu tala. Biasa poda makkeda aja muwaja, aja tawaja, iko de nasau. Yang penting pitu ngesso tinung. Aja mu tawaja, tala mani jolo. Saya suka dulu kasih tahu begitu. Nah, cuma lama kelamaan saya ndak anu lagi karena saya ajarkan ke masyarakat. De terpakai karena itu ilmu ndak boleh, saya mengatakan ndak boleh sembunyikan. Kan sebenarnya kuncinya di situ, Pak. Rata-rata orang yang mengobati itu yang tahu atau ibaca, enggak. Termasuk kan ayat, doa ruqyah kan ada. Ketika Rasulullah diruqyah oleh malaikat Jibril tu, namo de tala parruqyah sitongenna. Iya ku iya tu ya pala, nibaca ketellu. Iya ko de nassu jingnge, terbakar itu di dalam. De mi napagguru parruqyah, ada doanya itu. Ketika malaikat Jibril meruqyah Rasulullah tu, kan pura ruqyah Nabitta. Ketika dia kena sihir. Makanya malaikat Jibril datang meruqyah, membaca doa itu tiga kali. Itu ada di Sunan Abu Daud itu. Iya ko parruqyah, napagguru kiaro kali dan ruqyah. Nggak makin aneh itu, Pak. Cuma saya tidak bongkar, makanya matu parruqyah, na bongkar dia rahasia. Kan itu. Itu yang sering saya baca, Pak. Ketika matana saat tinggal leleku maderri matana maka saya baca tiga kali itu di air kemudian saya minum. Dan memang dikatakan di dalam riwayat bahwa siapa yang membaca doa ini yang dibacakan oleh Jibril kepada Rasulullah ketika Nabi kena santet, dia mengatakan Nabi kena santet. Makanya itu yang dibaca tiga kali. Malaikat Jibril yang bacakan itu. Makanya ketika memakai doa itu kita tawassulnya ke Rasulullah, baru tawassul ke Jibril. Bacakan Fatihah Nabi, bacakan Fatihah malaikat Jibril, baru sudah itu baca tiga kali. Itu dipakai. Oh, itu makanya ko de nassu jingnge, terbakar itu. Itu ada itu, Pak. Jadi cuma saya tidak bongkar. Saya kira cukup sekian. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, itu sempajangnge apa? Baca, kedo, edo, baca, kedo, berarti gerakan. Kemudian paringerrang. Iya paringerrangnge natambai tau panrita cidi makkeda appejeppuang. Iya sapi jeppung, makkeda to massempajang yakini makkeda lettu. Itu, engkero. Iya niat ewe tellung rupa. Tellung rupa niat. Engka tu matu tau mappangewangi, jaji meloka pangolongangi supaya aja tappangewang. Nomoro siddi, engka tau makkeda, iya tu niat e, de tona parellu ibaca. Iya to ko na bolae melo lao massempajang. Na iya to kan niati makkeda meka lao massempajang loro ko masigi e. Iya mula tu na masigi e langsung bano patabbere. Aja mubaca usolli. Kada tu pendapat makkoro. Biasa ki runtu tau makkoro kan. Ah, iya tu napake. Cuma iya tau panrita e puadai makkoe alena pangulutta Imam Malik. Na iyaro alena pangulutta Imam Malik mancaji dasar i, makkada to majjenne memang okko bolae, nappa to lao masigi e. Ero? Jadi aja najjenne kenna masigi e, yala onro majjenne. Okkoki bolata majjenne. Itu majjenne memang na. Nappani ko to lao masigi e, lai jagaiwi pakkitae, aja na to rikajili-jili. Ijagai toi timue, aja na mabbicara ko tania sikkiri, baca Quran. Jaji to cukup mi mallalang, to massikiri. Ko to pura narona mannia, ako boleh makkeda meka lao masigi massempajang loro. Gitu. Ina to latu na masigi to kera dere bamani Allahu Akbar. Nasaba pura memang ni mappasisumpung istilahnya. Engka mola iyaro tapi dena pada-pada. Capu pelo na tellu patang ko saliwenna masigi na pertama. Langsung bami katabbere. Itu kira. Alena pangulutta Abu Hanifah, iyaro niae ku jenne. Mangka masalah matu apa? Iyanatu nengka pendapat makkeda, narekko purai ipake majjenne, purai ipake massempajang jenne'na sempajangnge, de nawedding ipake mangaji. Jadi misalna majjenneki untuk massempajang mangaribi, nameloki mangaji, loki majjenne, memang apa jenne sempajang tu nak tajama. Iya, iya, Abu Hanifah nanya. Nappa nia ko puraki massempajang mangaribi, de nawedding ipake jenne'na sempajang mangaribi, massempajang issa. Namo de na batal, tette'i de nawedding ipake. Iya napuraki massempajang mangaribi, assuki massempajang majjenne, nappa massempajang issa. Iyana pendapat. Engka kamma matu paddakwah tangkalinga, makkeda iyaro jenne'e ciddimi wettu sempajang. De nawedding ipake massempajang loro jenne'na sempajang apa kasa? De nawedding ipake massempajang asara jenne'na sempajang loroe. De nawedding ipake massempajang issa jenne'na sempajang mangaribie. De nawedding ipake mangaji jenne'na sempajangnge. Makkutobaro pemeng de nawedding ipake massempajang jenne'na ngajiangengnge. Enaro pendapatna Abu Hanifah. Nasaba iyaro niatna wita menurut penjelasanna tau panritae, iyaro niatna Abu Hanifah ko melo massempajang ina okke he jenne'na. Na de to nawedding to majjenne ko de natama wettue. Oke, iji tamapi wettu sempajangnge to majjenne. Salah ga Abu Hanifah? De na salah. Nasaba parellu itapahang. Iya Abu Hanifah, kenri monro, okkui Irak. Irak nonroi, onrona Saddam Hussein almarhum. Naiyaro Irak sibawa Madinah siabela ladde. Naiyaro wettunna Imam Malik, Imam Abu Hanifah, ulama pertama. Alena tau panrita pammulatu. Taung 80-na hijrah, najaji. Berarti 70 taung matena Nabitta. Nappa jaji. Jadi, makkeda kamaki Abu Hanifah siruntu Nabitta, Imam Malik siruntu Nabitta, Imam Syafi'i, Ahmad bin Hanbal, de siruntu Nabitta. Nasaba Abu Hanifah lagi tau panrita pammulang, 70 taung matena Nabitta, taung 80 hijrah. Nappa jaji. Ah, okki Irak jaji. Na iyaro wettue depa gaga kitta haddese yoki pappada makkokkoe. Engka yaseng Sahih Bukhari, engka Sahih Muslim, engka Sunan Abu Daud, engka Sunan At-Tirmizi, depa gaga. Engka Al-Muwatta Malik depa gaga. Depa gaga haddese yoki. Napala maneng mopi tauwe, engka mo tau moki haddese tapi yoki Madinah monro. Siabela ladde, na depa gaga pala luttu. Oto depa gaga. Untae lagi marejji napake te nyarangnge. Iya jaji, iya ko engka pendapatna matu, de napada pendapatna tau panrita maddioloe, wedding jaji depa nalolongengngi hadesena. Makkiro. Ah, tapahangi. Jaji kiro monro, depa nalolongengngi hadesena. Nasaba Imam Malik mana tu tau panrita mazhab, moki kitta hadesa pammulang yang disebut dengan Al-Muwatta Malik. Iyana Al-Muwatta Malik kitab hadis pertama, Imam Malik moki. Iya dia membukukan hadis pertama. Ah, kemudian, aja tu mappangewang okoro, tapi makkedani Imam Syafi'i, iya jenne'e, ciddi jenne, wedding ipake massempajang lima wettu. Lima wettu, majjenneki massempajang subuh. Natakko depa nabatal naloro, pake si. Sempajang loro, depa nabatal nassara, pake si massempajang assara. Mangaribi na depa nabatal sempajang, depa nabatal jenne, tayaro na pura majjenne sempajang subuh. Pake si massempajang mangaribi, iya ko demopa nabatal naissa, pake si massempajang issa, narekko demopa nabatal na subuh si, aja na mupake, apa maksimal, engka to makkeda tellumi. Tellumi wettu. Ah, okkoni monro perbedaan pendapat. Kemudian, iyanna mua tayammengnge. Tayammengnge de nawedding ipake dua sempajang. Sepakat massamaturu to panrita pappikie, makkada siddimi wettu. Iyako mattayammengngi massempajang loro, batal tak batal, mesti mattayammengngi pemeng massempajang assara. Iyako jenne, napalapa tau panrita. Wedding dua sempajang, wedding tellu sempajang. Wedding tu ipake mangaji, wedding tu ipake massempajang. Yang penting pura ko majjenne. Ah, makkiro. Jadi, okko itu na berbeda. Abu Hanifah na berbeda nasaba de nalolongengngi hadis. Bahkan engka pendapat tau panrita pura ubaca, makkada alena pangulutta Ahmad bin Hambal. Ahmad bin Hambal marepa jenne'na sempajang mangaribinna, 30 taunna. 30 taunna jenne'na sempajang mangaribinna napake massempajang subuh. Selama 30 tahun. Tabayangkan iyaro de natinro selama 30 tahun setiap malam. Iyanatu ampai alena pangulutta Ahmad bin Hambal ini tau dada setang. Apa akkeppai temma koranna sesso siwenni. Akkeppai temma koranna. Iya ko mangaji ko purai subuh temma na loro. Iya ko nabaca ko purai loro temma ina mangaribi. Iya ko purai mangaribi napatamai sebelum matinro. Purai ro matu matinro moto massempajang tahajud napatamai. Jadi, makkada weddingga, engka ro panrita mullei, ku yalengi kemudahan. Iya ku bangsana tame mangaji, nami patamma wedding satamma ko kudu Allahu iga rusu. Itu, jadi, iya ko iya roya, engka narampe gurutta Kali Sidenreng almarhum, makkada engka tau panrita ko Sengkang, kepala korang, ko sadia Sengkang, riolo mero, wettunna mopa alena magguru, gurutta Kali Sidenreng magguru mopa ko Sengkang, makkada nulle patamma korang yang kedua. Kedua mi napatemma korangnge sesso. Jaji, iyako mangaji mi ko purai subuh, temmai na loro. Purai loro na mangaji, temmai sebelum, ko moto ni mattahajud na temma-temmani. Jaji, kedua temma koranna. Nah, iyo widi ni ko ramalangi na temma ciceng. Namu iyaro pada tomi barung-barungi. Itu biasana, tapi itu syukurna tu mapatemma koranna. Kemudian, iyana Ahmad bin Hambal, nasaba engka memang toha desa polokko pangulutta Aisyah, makkeda iyaro Nabitta marepa jenne'na sempajang mangaribinna napake massempajang subuh. Ah, iyana napake tau panritaewe, de nalolongengngi alena pangulutta Abu Hanifah, sehingga berbedai pendapatna sibawa tau panrita maddimonri. Ah, makkiro. Jadi engka kamma matu pacarama tama ko kampotta makkeda, de tu nawedding ipake jenne'na sempajangnge mangaji, atakkaraki go pendapatna na Abu Hanifah nabaca iya. Gitu. Teman, taissenni, de nattapangewang. Iyami ko de tissengi makkeda, wah, pendapat baru sih, padahal de na baru mettani, idi mi nappai lolongeng. Makkiro. Jadi, makanja tu ko tapaham manengi makkeda, oh, engka memang pendapat makkoro. Ah, engka mi ko agamata yaseng jaddidul wudu, mappakabaru jenne. Kega yaseng mappakabaru jenne, de narusak jenne na to majjenne. Oh, iya, makanja. Makanja. Yalengngi cahaya iyatu tauwe pada cahayana uleng tipu. Iya matu ko sori monri iyanatu tau yaleng cahaya ko Puang Allah Taala. Materrang. Iya, materrang. Apa iyatu jenne nurun. Al-wudu'u nurun. Iyatu jenne cahaya. Iyanatu nakkeda Nabitta iyatu bekas-bekas, yasengnge bekas. Iyaro nagessai jenne mattappa matu ko sori monri. Iyatu iya ampai ko majjenne ka ede atu na ukko mi bawang tellu lampa lau pakoe. Hah, Imam Syafi'i makkeda yang penting marica tellu lampa ulua. Namo de nokke, namo ko micakkongi pakoe. Purani bahas, wettunna bahas jenne to. Iya ku iya majjenne ina usapu manengi haulukku napawala docciliku. Magi usapu ulukku na iya ku iya makkeda haddesa ina melo ibaca ro makkeda, maccahaya matu iyaro purae nagessa jenne. Iya ko tellu lampami. Napadani atu milla-milla ni atu. Yo poko marica manengi hai, namapute maneng ro matu. Makkiro. Iyatu ampai ya lau sapu maneng haulukku makkeda iyaro maccahaya pita maneng. Itu apa ko tellu lampami maccahaya ai madodo. Iyanatu ampai, sapu manengi. Ko to majjenne. Jadi, makkiro, faidana mi Allah. Tapi namo tellu lampa, ko Imam Syafi'i assani. Makkiro. Kemudian, niat. Makkedaka onna engka manniat ko memang ibolana. Engka to manniat iya ko majjenne. Iya ko Imam Syafi'i de nakalala. Iyana de namakanja tettommu, mupangoloi atimmu, mupakanjaki rappanna nyawamu, nappa ko mupallebba niat e, okko itu makanja ladde. Okko itu makanja ladde. Nasaba magai, genrupa ko patarone Imam Syafi'i. Engka niat at-talaffuz bi niyah. Lai palla-pallani niat. Palla-palla bettuangenna, napakedo atimu. Iyanatu nengka baca usolli. Ya to? Tapi iyatu niat e tania sempajang. Tapahang ya? Tania sempajang niat. Apa isaliwenna kataddere nonroi? Iyanatu ampai niat e wedding madicarogi. Apa tania sempajang? Tania sempajang. Makkeda kamaki iyaro niat e sempajang tania. Isaliwenna nonroi. Apa iya sempajangnge kataddere pammulanna bere selleng tutui. Nah, sebelum kataddere ki to mannia, iyatu ampai wedding mabbicarogi, apa tania to sempajang. Nah, jaji iyako engka tau parotesi makkeda, maje nengka tu ibaca usolli, ajana, nanamoje tidi, tau biasa makko to. Maderri engka tau ko cakarudi, nasaba meloka matinro. Mata nallo bawang matinro, aja muappau-pau. Makanya cakkaruddu kasa ini kama tinro, niatna iyaro. Malah yang kagulu engka to tau deaga napau-pau lappa bawang mi mangerro. Begitu. Pada itu tau melo massempajang. Engka tu baca usolli farda sholati duhri, engka to makarban. Allahu Akbar. Makiro. Jadi aja na tappangewangi. Itu ampai mata sapi mega pake NU. Jadi, aga senna, Majelis Taklim Muslimat ewe, Muslimat NU, tapake iya. Yang namoi saliwenna iyaro, ko de tamelo idi mani bawang. Tapi engka kuncina ko iya matu, matu ko lagi kesimpulan. Makie, iya ko ibaca usolli fardu salati duhur. Ibaca ipalla-palla ini. Manyameng ri sesena tau nappai magguru. Eto? Apa marejji mappangolo? Marejji mappangolo. Purapi iyaro nappa Allah. Iya ko ibacani Allah, ipatteddeni pakkira-kira linoe, ipasisumpung alewe ri Puangnge, iya ko de nagaga ingerrang sangadinna Puangnge, paringerranna iya tu. Katadeleni. Iya ko de tulle mola iyaro, engka makanja ladde. Menurut pendapatna tau panrita di ulama Syafi'i. Tega, ipatamai niae okki lalenna katabbere. Ah, iya marejing-rejing. Jadi, upakoli memang. Ipatamai niae okko ilalenna katabbere. Iya ko to makkada Allah, okkoniro yattokangaki usolli farda salati duhri arba'a rakaatin mustaqbilal kiblati adaan makmuman lillahi ta'ala akbar. Ipatamai. Kita coba gere. Allahu Akbar. Okki ritaro. Allah, okki ripatama. De naleppakangi lillah, atto ati mipake. Iya nitu ko de namajatta, malampe ladde iya ana. Allah. Malampe ladde nitu. Masalah nitu. Iya nampai makkadaka, iya di tau de namajatta, bateta mappangolo, appangoloki riolona katabbere. Tapi iya idi majattaena, tapatamai niae ri lalenna lapas Allah, ri lalenna takbiratul ihram. Dua laleng. Idi menikega metola. Gitu. Pak, de je na cocok ukuratta yukurukangi tauwe. Iyana ukuratta melo yukurukangi tauwe tu maci susah itu. Eto? Iya tu ampai imangnge ko to marimang, iya nangka tau matoa imonri. Aja na malampe, namo pakkapala korangngi 30 geso aja. Tania alewe tiala pangadu. Makmungnge. Tania alewe, iya nana tu nangka sahaba, kadegai nabitta, na alena mancaji imang, pakkapala korang apa ha? Mancaji imang, mattangangi massempajang, nangka nana denni terri. Terri ana'na iyo na apa makmungnge we, makkunraie. Nateppi makkedai, tappa makkedai, mannawa-nawa sipali ni roko, atinna makkeda, "Usalai jeje sempajangnge patterri anakku e." Atau upatterrui. Napatterrui sempajanna. Pura mani massempajang, nalottanai Nabitta. Makkeda, "Ya Rasulullah, maga ko makkuiro? Ko mattangangnga massempajang, naterri anakku. Walagi anakku ro napaja terri atau upatterri sempajakku?" Tappa makkedani Nabitta, "Niga imang?" Tappa imangnge yakkutanang, "Niga imang?" Ollirang ero? Yollirang imangnge, nakkeda Nabitta. Natanai makkeda, "Maga sempajanna imangnge wettunna terri anakmu?" Nasa makkomoi. Tega perubahan. Nasa, de namaponco bacana, nasa de. Ah, ipodanni imangnge. Iya ko imang ko makkuaro nangka nana terri, aja namalampe bacamu. Itu imangnge tu de nawedding alena nala ukurang. Iya nangka na tau matoa tenre-tenre uttuna makkua imonri. Aja napa, masussani tu. Nah, jadi penting, apalagi ko wiring laleng. Nah, jalan poros lo Juppandang, jalan poros Palopo, nangka kasi tau leppa massempajang loro. Idi imangnge aja namalampe ladde. Aja namalampe ladde nasaba magi engka tau maseka okko tu leppang. Aja iyo ko ki laleng pesantren, na de'ga tau maseka ko tu. Ko ki laleng pesantren ko ni pameko baca sidi geso iko mani bawang. Iyanna mo narekko isaliwangi, aja. Itai keadaanna makmungnge. Nah, iyaro, iyana tu imangnge pale na sapiri. Pada mija tu sapiri oto e. Iyana engka tau matoa wetta mururang aja lalu lupa-lupa yo to mapaddi wetta tu. Memang kiro. Ya, jadi iya ko tau malolo anak-anak malolo manammu, bala ko marionya tu ko mabbala ko. Itu jadi, iyana engka tau matoa ko tu ai. Tuli kagora-gora tu. Malessi ladde, mana malessi ladde? Pada mija ko toroko, aja na tu tappetta-petta. Nasaba iya tu tau matoa e, nappai kasi mewai alena, iyana pura mallokkong uttuna maderri mangilu. Aja muabbala-bala, iyana tu, tapi engka to tu janna sempajang tatongka-tongkangi. Makkeda Nabitta, iyana tu sempajang makko itu de'ga itu makninana, lailullungangi matu itu sempajanna ko sulu monri, nappai rimpaka lao ko rupanna. Itu pas sempajang. Iyana tu ampai mitau ladde ka ko tu tau tatongka-tongkangi itu. Massempajang. Apa iya tau iya, engka metto makko, Allahu Akbar, sami Allahu Akbar. Bisa kada tu iya mage na baca. Apa sitaru-taru mi. Jadi, ini pentingnya. Kemudian, rio kabe mania e. Jadi iya ku Imanta Syafi'i, iya punya nak dua he. Tabaca usolli, de tabaca usolli, tapalla-pallani apa makie. Iyaro nia e tugasna atie. Atie punna tugas. Eto? Jadi iya ko to ati mi nia e, napalaba tau panrita e. Tapi engka pakkutana, pakkutani. Di ulama Syafi'iyah, makkeda, nia e mitu pallaisengngi rupa-rupanna sempajang. Nia e. Mega tanai. Aga bedana sempajang loro siba sempajang asara? Toh, niat. Aga bedana sempajang sunat tahiyatul masjid siba sempajang sunat jenne? Na pada-pada mu dua rakaat. Niat. Aga bedana ko imangi siba ko makmungi? Niat ini. Aga bedana ko wettunna siba tania wettunna? Massempajang loroki tapi na asara mani tajamai. Niat ini tuh apa pada-pada patanrakangi. Iyana tu nakkeda Imam Syafi'i, iyana masalah-salah niat, masalah sempajang. Coba kali. Engka tu tau makkeda deni pala-pala niat, mannia bawang, ya ko de mupala-palangi, aga memang iyaro. Ko de mupala-palangi. Maga iyaro niat. Mulle ga pakkalu makkeda massempajang, makkacoka ko imang sempajang loro jama, mulle ga. Jadi makkeda, iyana tu apa yang makkeda pandita? Iya ko mumanniat ko, mubaca iya usolli ilaleng ati togi ha, mupalla-palla togi ha, mujeppuiwi. Makkeda dena natassala-sala. Iyami narekko de mupalla-palla iyaro, bettuanganna de mupakkalu iyaro niat e pilalenna atimu ko ati de mupake, masalah-salah itu. To? Cuma kami tau panrita makkeda ya okko abolaku manniat. Ina deanna kalangi Imam Syafi'i, makkeda Imam Syafi'i. Iya sange niat, katoppi melo massempajang, apa iya ko bolae niat ni melo massempajang, tania niat sempajang. Tegere. Iya ko kui bolae niat ni melo massempajang. Iya ko kui masigi niat sempajang. Kan kita makkeda ko bolaku manniat, kan niat melo melo masigi itu. Niat ni melo lo massempajang, kegi ni monro niat sempajang. Makkeda iya ko tettono no makanja na lempuna tettonge, pangoloi atimu ri Puang Allah Taala, pakanjaki rampenna nyawamu, iya ko makanja ni pappeneddimmu, pammulaini. Aja muterburu-buru, apa engka tu tau depa na makanja tettona nasolli. Itu kan. Makkiro. Iya ko iya, idi mani bawang, keke tatta. Nah, itu. Iya ni niat he. Kemudian, selesai niat, doa iftitah. Iyaro doa iftitah e, mega to rupanna. Pura lo baca-baca pilalenna kitta'na Profesor Doktor Wahbah Zuhaili, 12 doa iftitah. 12. Siaga ditapala? Allahu Akbar kabira. Ini wajjahtu. Allahumma ba'id baini. Iya. Iya tu ko ku Indonesia, masaworo narampe te makkeda ku Muhammadiyah, Allahumma ba'id baini. Eto? Iya ko NU, Allahu Akbar kabira. Eto? Makkuye. Engka tau panrita pura talitiwi, nataliti tongengi nasaba 12 doa iftitah. 12 ibaca. Tapi ubasangi sunna nia. Sunna nia. Sunna ya doa iftitah tania wajib. Ya ko de tabaca, de nabatal sempajangnge. Makurang mi apalanna. Eto? Kaya tu pahalae okki bacai monro. Pahalae okki baca ya, iya ko malampe ibacata, maegai kapalatta tu. Apa iya tu baca Korangnge, siddimi lapala tabaca laleng sempajang, 150 palanna. Iya namo tu makkedani Yasin, Allahu Akbar. Engkana, to? Tapi tau patu kunrunna ko iya mitu bana baca. Ije, apalani? Paringngerangnge lari lokki akhlak e. Lari lokki ampewe. Iya ko makanjai paringngeranna te ko massempajangngi, makanja tu ampena. Makanja. Iya ko makurangi paringngeranna bacana mi malampe, apalanna mi maega. Sisalani ya. Apa iya je sempajangnge, Pak Bu, tania makkasiwiang baru. Makkeda kammaki nabitta manenang sempajang de. Nabi Isa mopa naisuro massempajang. Nabi Adam massempajang. Nabi Musa, Nabi Zakaria, Nabi Yahya, Nabi Ibrahim massempajang maneng. Maryam massempajang, indo'na Nabi Isa. Massempajang tu. Jaji aja takkeda sempajangnge, Nabitta manenang kana sempajang de. Ina sininna Nabi engka maneng sempajang. Makanya Nabi Zakaria kan massempajang. Wa huwa qaimun yusalli fil mihrab. Kan ayat to? Pakapala Quran. Napala kapa wa huwa qaimun yusalli fil mihrab. Tettongngi massempajang ri lalenna mihrabna. Jadi massempajang Nabi Isa, napau to makkeda saya diutus untuk, iutus, nautusuka Puang Allah Taala untuk massompa ri Puakku, mattumali ri indoku, tettong massempajangngi, mapparentangi sekkae. Nabi Isa massempajang. Jadi itu sempajangnge tania pakkasiwiang baru. Engka kamma tau makkeda pole mani mammeraja Nabitta nengka sempajang de. Na okko mopi Madinah, okko mopi Makkah, yala Nabitta, naipallala lao Madinah, leppang memang ni massempajang. Leppang memang ni massempajang, leppang okko Baitallah ni, Betlehem, massempajang toi. Leppang okko Bukit Tursina, massempajang toi. Okki Madinah, massempajang toi. Massempajang toi wettunna sibawa sininna Nabi, nappa menre okko langi mammulangi. Jadi engka memang nassempajang. Jaji aja takkeda sempajangnge pakkasiwiang baru de. Sininna Nabi nautusui Puang Allah Taala kemana parenta sempajang. Termasuk Nabitta, engka sholat khusus. Menurut passejarah, ahli risalah istilahnya. Tau panrita passejarah makkedai, iyaro tettongnge, roko'e, suju'e, i'tidal'e, duduk tawarru'e, okkomi malaika'e nala Nabitta. Okkomi malaika'e. Kega yaseng wettunna ipammeraja, okki langi pammulangnge siruntu'i Nabi Adam, Naitai malaika e koro tettong maringerrang makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Iyanaro nattokang ati Nabitta nacinnai ladde. Apa sitattong-tattonnami makkasiwiang. Okko lagi maduae roko tosi. Siroko-rokona mappammulai pancajinna malaika e, de nengka nappettu roko massompa makkasiwiang lao ri Puangnge, okko lalenna rokona maringerrang. Banna makkotoparo Nabi Adam tettong, Nabi yase'na ro Nabi Adam roko massompa lao ri Puangnge. Iyana pitu langitu, pitu to tu gerakan sempajang. Itu passajarana rampe iya. Iyana tu nakkada, iya nangka tau massempajang na kurang ciddi. Dena satu, apa dena tembusi langit ketujuh. Iya ko sempajang tu ta'budiyah. Mesti ittiba ala Rasul, mesti ittibaki. Dena cocok iya tipake iya tu makkada ciceng cukup, ciceng cenga na jaji sempajakku. Tania sempajang itu appejeppuang asenna. Iyana tu biasa nappatarekaka tauwe, makkada sempajakku cukup cenga selesai. Tania appejeppuang asenna iya tu. Iya ko sempajang mesti mutattongang. Apa iya ko de mulle tattongnge isyarat, bettuanganna tudakko, tudakko dolo to, liuko. Na iya tau liu itu massempajang roko mato. To massempajang itu peneddinna ni naparoko. Peneddinna ni, iya ko tudangi mako roko kito, roko suju mato, tapi iya ko liu ni tauwe, kadena naroko, ulunna mani, peneddinna mani. Jaji namo liu tai massempajang tu roko matoi. Peneddinna mi naparoko, taniana alena. Nasaba watakkalewe ni de nullei. Iya batengnge nulle mopa. Nah, iya tu kekaena iyaseng sempajang. Engka baca, engka kedo, engka paringerrang. Siengkappi iya telluewe. Apa iya nengka kurang ciddi masalah itu. Taddengi paringerrangnge baca mi bawa to makkedani tau massikkiri, na sikkiri ta bagi dua. Engka sikkiri'na atie paringerrang asenna. Iya ko sikkiri'na lillae, baca asenna. Itu gerakan sujud rokok. Jaji tellu pa. Engka kamma tau mabbaca mi bawa, nasa bacana mi bawa, aja na rokok, de nasempajang itu massikkiri. Iya ko engka tau makkeda maringerrang mabbawa iya de to gau baca, tapakkoro mi itu. Jadi ko engka tau makkeda de gau baca, iya de gau maringerrang, yang penting rokok ka sujud ka, tau bergerak badan itu. Tau olahraga mi. Itu. Jadi iya nasempajangnge pasuku-suku maneng pa tu. Nappa ni natoro Nabitta. Natoro makkeda iya ko tettoko pangoloko Ka'bah, ko tettong, buangi kata bere mamulang yasengngi takbiratul ihram, bukan takbiratul ula. Tania kata bere mamulang tapi takbiratul ihram. Magi niaseng takbiratul ihram nasaba harangi ngerra sininna sewa-sewa sangadinna Puang Allah Ta'ala. Jaji iya ko pura muita de pakira-kira linota ko tu kata bere, iya natiasa sisumpung. Iya mi ko de nengka natadde pakira-kira linota, wai bahaya. Tapahangi ya? Sederhananya begini. Iyasengnge maringerrang, narekko de na to maringerrang. Tapahang? Iyasengnge maringerrang, narekko de na to maringerrang. Bettuanganna, iya ko tingerrangi Puang Allah Ta'ala, de na mungkin engka tingerrang salainna. Tapi iya ko tingerrangi salainna Puang Allah Ta'ala, pasti taddengi paringerrang kalau ko Puang Allah Ta'ala. Tates ni gare. Engka tu tau makkeda massempajang, wingerrang sepedaku, wingerrang matumpung, tau kapau-pau mi itu. De na mungkin massiddi ata sibawa Puangnge, tengngerangi ri Puang Allah Ta'ala. Pakanjaki paringerrangka, engka tu tau makkeda, iko ji carana ingerrang na de nengka niita, na de ji nakkeda Puang Allah Ta'ala, itaka, makkedani ingerrangka. Maka to tu lagi surogi lagi mena pigau. Maka tiga tau nasabbi ko carana ingerrang de nengka muita. Iya ko meko nawa-nawai, parellu memang papura pi muita. Lengi tu paringerrang, lengi nawa-nawa. Iya ko nawa-nawa makkalu ni makko kapang, makko kapang, makko kapang. Iyana tu ampai nattenna dita ko to massempajang itu tu matae. Nattengi makkapejjeng. Apa iya ko to makkapejjeng nengka mabbinta-binta lari mariri makkeda nulle iya Puangnge. Engka si mupa mapute nasaba malaika nakapangi. Iyana tu tau pusat. Nattengi tu makkapejjeng walaupun nanti di dalam ilmu hikmah dibahas. Biasa waggurui. Makkeda iya ko pole lalengi namassu mariri lari menre malaika itu. Iyana tu ko engka tau mappesabbi natutu i matanna, nappejeppui, makkeda tega munennu, malaika lalenna ga malaika e mola, iya tu napake, tapi dewa paggurung iyaro. Dewa paggurung iyaro. Aja tapake, iyana tu ampai nattenna Nabitta makkapejjengi. Paero to makkapejjeng madadeng kan mupa. Purani makkoi buka mata, makkapejjengi makkoi. Mupa iyaro matu, engka tu mapute mupa. Mabbita-bita pada gagalanie. Iyanaro naseng nulle malaika nanya. Amu basi cide nasira kapang. Dena nasempajang, iyaro dena wedding. Yang penting dena wedding tutu mata. Engka to tau biasa tanega naseng ko pe Pak Ustaz. Apa nih? Apa nih kapang? Hah? Oh, 2 menit. Apa iyaro jangnge monri bintang te 10? Maki. Jadi, makanya makkedami Nabitta, "An ta'budallah ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu, fa innahu yaraka." An ta'budallah, kasiwiangiwi Puangmu. Ka, makkero, an ta'budallah, kasiwiangi Puangmu. Ka'annaka tarahu, senrawe-rawe, sikira-kira, atau muajeppuiwi. Tarahu, muita. Jaji kasiwiyangi Puangmu, pada ko muitai. Fa illam takun tarahu, narekko de mulle muitai, fa innahu yaraka, iyaki bawanno makkeda iya Puangku naitaka. Ega meta pake. Yakiki makkeda muitai Puangku, atau yakiki makkeda naitaka? Ah, iyako yakingi makkeda naitaka, iyaki bani pada ko engka kamera CCTV. Iyako kata bereki naitaka Puang Allah Ta'ala, naitaka roko, naitaka sujud, iyatu manyameng. Ri sesena tau de na matanre makamnya. Iya di ammengnge bangsa naku ya, jamanna tapake. Naitaka Puang Allah Ta'ala tato, naitaka mangolo memang sampai Allahu Akbar. Naitaka katabe, naitaka roko, naitaka sujud. Pada ko engka tau tudang, pada ko makkeda naitaka Puangnge, naitaka roko, iyatu manyameng. De na marejjing. Iyanatu narekko iyatu menre itu marejjing tu Allah. Wah, wah, wah. Madari tu naulangi memang. Allah. Wah, wah. Mabbaca Fatihah ni ta, naulangi ngopi. Allah. Iyanatu paganggu-ganggu. Maega iyatu maega. Attarega aja semakko tu pammulangi. Apa dena melo, ko dena sisumpu siseng. Iya tona sisumpuna Allahu Akbar. Wah, manyamani nasedding. Iyatu marejjing dipake iyatu. Jadi, iyo pukero makkeda naitaka, iyanatu magampang. Jaji, engka memang to tu tau mulle pake iyatu makkeda pada ko nitai Puanna. Nasaba Nabitta mato makkeda, "Anta'budallah ka'annaka tarahu." Kasiwiyangi mi Puammu pada ko muitai. Engka tau mulle dapi iya, iyanaro pappula. Tapi iyako de tu le dapi iyaro, makkeda Nabitta, "Fa innahu yaraka," iyaki banno makkeda naitaka. Dena gaccau gampang iyatu. Iya, iyanatu magampang. Naitaka roko, naitaka sujud. Ah. Jadi iya tu yasengnge takwa, dena toli maringerrang tauwe. Paham ya? Jadi yasengnge takwa, dena toli maringerrang. Nasaba yasengnge paringerrang massu muttama. Tapi yasengnge takwa merasa diawasi oleh Allah. Nah, iyana riaseng takwa. Toli marasa, laita ko Puang Allah Ta'ala, lai kontrol, itulah takwa. Jaji mitau tassala, nasaba naisseng makkeda toli engka mitaka. Iya. Jadi idi mania. Iyaro nak nia, ko de tapalai usolli akkarabanni, wakkattai massempajang loro, patanrakang makkaccio ko imangnge karena Puang Allah Ta'ala, Allahu Akbar. Iyami ko tania wettunna pakeki qadaan ko mabbasara, ko maki mabbicara ogi, wakkattai massempajang loro, hukumnya sara ujami patanraka karena Puang Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Apa biasa tu engka tau terlambat. Terlambat. Mangoto ibaratna maccio ko tauwe. Na de naleppa sapiri massempajang. Melo leppa cadi dinna makalele atina sedding. Senna lettu bolana pas assara. Pekkoni. Assempajang loro jolo. Tapi akkadani qadaan, saba taniana wettunna. Usolli farda salati dhuhri arba'a rakaatin mustaqbilal qiblati qadaan lillahi ta'ala. Aja takkeda adaan. Iyako adaan wettunna, iyako qadaan tania wettunna. Makkeda itu matu malaika, assarani tania naloro, makkeda adaan. Ya, itu. Iyako de tissa mabbasarae, bicara gini, wakkate massempajang loro patanrakang hukumnya assara ujami karena Puang Allah Ta'ala, Allahu Akbar. Itu. Itu jadi magampang pa iyaro. Apa iya tu ka niae tania sempajang, isaliwenna mi nonroi. Tapi okkomi niae monro taggattu sininna ibadae. Apa makkeda Nabitta, "Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa." Tungka-tungka amalae engkapi nasibawai niat, majeppu tungka-tungka amalae ilolongengngi sesuai aga yakkattai. Ah, tapi penutup ya. Sininna jama-jamang agamae meloe tajama, pasisumpu manengngi ko niae. Niae mitu nonroina ibadah dunia atau ibadah akhirat. Magi di tau linoe nangka le, magi di tau ogi e nangka lego-legota. Engka lego-legona pole to? Aga gunana lego-legoe? Onroang mappalempu nia. Iya ko to melo nasalai bola to massu na pole pintu to tuda joko lego-legoe cinampa. Pakanjaki rampanna nyawae, nipakanjaki abbujuna atie, naibaca doa perjalanan, nappa ipangolo. Maka degaga wakkattai po sangadinna sappa ilurennummu, pancaji dia jama-jamakku jama-jamang, oh makkiappalang suri munri. Jokkani. Magampang mo to. Iya ko engka pangojek, pangojek, paddara, paggalung, ko kudu pakanjaki niatta. Iya ko makkeda meka lo mangojek, bijangka kemajara cicilan motor, gangka mau bangi tu cicilan itu dina urusu. Tapi iya ko engka to melo joka makkeda meka sapparangi dalle halala keluargaku, mangka magi-magi kasi nangka wedding nangka towi nangka to pako ko agamae. Itulah orang mengajar dunia, tapi dia mendapatkan akhirat. Sahabat ini menjawab, napa makkeda Nabitta, "Aku baru saja didatangi malaikat Jibril." Oke. Kada silalona engka malaikat Jibril poleika. Membawa satu obat, mengajar, bukan membawa, mengajarkan kepadaku satu obat. Siapa yang berobat dengan obat ini dan tidak sembuh, namu pake mabbura na de nasawe namo dottoro itu de to naburai. Itu jadi makanya Nabitta, saya diajarkan oleh malaikat Jibril itu dengan air Al-Quran. Yakni air hujan di bulan Naisan. Ya, sengnge Naisan itu April. Nah, ini bulan April. Cuma air ini diambil, ipattimang langsung. Iya kene okku icappa na sengnge manyama cinampa na maega. De na cocok. Ndak boleh kalau sudah menyentuh benda. Makkeda okko isengnge ko spandek lari lokoro, de na cocok. Harus langsung dari langit. Itu dengan menggunakan wadah yang tidak pernah dipakai. Aja mo telli bakoro. Kantong plastik bawang natelli. Nappa tabukku bakoro e. Okkoni ro teppa kantong plastik e, manyameng toni palembang lokko botolo e. Nah, saya kasih begitu. Kalau Manado itu biasa palingan satu botol Aqua. Nasaba langsung ya pokok bakoro loppo. Tapassadia memang itu bakoro loppo lima, tapasijiji okko coppo'na sengnge. Okko gi pala'na bolae, tataro yase tadang. Iya nabosi. Alani. Iya, nappa tadoangi. Assempajang sunnah hajja ki dua rakang. Iya ko dena gaga sadda makanja ko matinro manenni anakta. Dena gaga suara. Atalani ko bakoro e. Makanja ko ki bakoro idoangi, pura idoangi nappa palembang lokko botolo e. Jadi, tadoangiwi aga baca Suratul Fatihah. Pammulanna iyaro Fatihah jolo, akka 70. Nappa Qul Huwallahu akka 70. Nappa Qul A'udzu Birabbil Falaq akka 70, Qul A'udzu Birabbin Nas akka 70. Ayat Kursi akka 70, nappa Qul Ya Ayyuhal Kafirun 70 kali, nappa itutu salawat. Iyanaro yaseng air Al-Quran. Namo tataro 5 taung, de'tona lumu-lumureng tu. Sampai 10 tahun itu tidak berubah. Dan dia bisa lebih bening daripada air Aqua. Iya metto ko okki botolo e lai doangi, lai ita-ita iya tu berubah. Berubah itu warnana dari kekuning-kuningan keruh menjadi bening. Makkomui doangi na berubah. Saya sering itu, hampir setiap tahun mendoakan itu. Yang paling banyak itu 1 tahun kemarin di Wamena. Nasaba usuroi jamaah, paka tadaki, nappa tadoangi. Oh, pada mapattima wae bosi, nappa natilo kamaraku. Lebih 100 botolo, nakku mate kali. Mancaji massuronga pante loppo dua, lo do maneng itamo koro malam anak kadera, wenre massulekka nappa udoangi. Itu hampir satu derum. Udoangi. Saya lihat itu air itu berubah. Karena saya nyalakan lampu, kemudian mendoakan dengan memperdengarkan suara lafaz Al-Quran. Berubah itu. Berubah warnanya dari keruh itu menjadi bening. Ya, ku pertama ko botol Aqua, na ipasideppe air Aqua, dia nissengi te makkeda wae bosi. Itu. Kenapa? Karena memang itu air luar biasa. Dan itu kalau sudah berubah warnanya, itu sudah jadi obat. Namo tataro sitaung de'tona marigaga. Aga barakka'na? Iya ko engka tau degaga wijanna pura mallakai, pura mabbaine na dega anakna, tasuro minung iya. Suruh minum. Jangan dipanaskan. Aja tanasui. Tapi carana inung itu maghrib dengan subuh. Selama 7 hari. Engka tau panrita makkeda jangan mulai hari Rabu. Paling tidak mulai hari Senin, Kamis atau Jumat. Ko pamulai inung. Jadi, namo tu sitongenna pamula mabbura, makanja to ko tania esso Sining, esso Kamis, esso Jumat. Karena kenapa? Saya pernah tanyakan ke ulama hikmah, magi na esso de nabbura te ko esso Rabai? Makkeda Nabi Ayub itu kena penyakit di hari Rabu dan disembuhkan di hari Kamis. Jadi, eppa nabi esso Raba maneng nakenna ilasa. Engka isembuhkan hari Jumat, ada yang disembuhkan hari Kamis. Iyanaro nala dasar tafaul. Tau matotta riolo nala sennuangengngi. Makkeda aja na iyaro monroi mabbura, esso nonroi malasa nabie. Gitu. Makkiro. Padahal kan tidak ada janunya to, nala sennuangengngi. Iya, ko meki mabbura, makkeda-makkeda tu, takko to malasa, nanti mina lo rumah sakit, muattani lo rumah sakit, araba. Aku to mati naku bajai. Ndak mesti gitu. Cuma ulama-ulama hikmah itu begitu, ada pengaturan-pengaturannya. Pada itu ko Juma'i, kada kega bettu makanja ko Juma'i. Iya, ko macawe Juma'i, sibawa pura majjumata, makanja lada. De tu gaga mulai ko ele ko Juma'i, wedding kamu tu mulai subuh siseng. Iyanatu apa ko engka botting ko Juma'i, tette 11 dia tu napakkawing. Ustaz e nana dodoi. Elo maka topa. Iya, rata-rata itu, apalagi ko pakai sanro-sanro te. Magai. Makanja ko macawe Juma'i, nasaba noi malaikat rahmat untuk sholat Jumat. Pura majjuma tauwe matu, engka mopi malaika e de narewa. Makanja tu iya tu. Makanya rata-rata orang pindah rumah baru itu sesudah sholat Jumat. Makkiro. Okkomi tu perhitunganna. Makana makanja, makanja, nonroimi malaika. Megami malaika, millau doangengngi. Makkiro. Nah, iya. Jadi, pada itu gaga tau lette bola baru mangaribi, engka gaga. De gaga. Nonronna setangnge. Tette 5 massuni setangnge. Iya, melo i masiang, massuti setangnge. Itu gitu nunna. Jadi, makanya ulama kita itu dari dulu itu karena sudah tahu ilmu alam. Nissa to itu perputaran waktu ya, makkeda, oh, iya ko wettunna no malaika e, tette seko e. Tengah benni to, pa isuroki moto massempajang tahajud. Melo i subuh, no si malaika e. Aja matinro koro. Pura assara, aja matinro, nasaba mega laso ko tu. Itu sudah diatur para ulama. Dan karena memang ada kaidahnya. Cuma idi demi ni rulle baca mana si pasikenna-kenna mana ro. Tapi karena orang tua dulu itu ilmunya banyak, maega nonroi magguru, nagguru ini ilmu najinge, nagguru ini ilmu tasawuf, nagguru ini fikih. Sehingga dia bisa koneksikan. Pada mi dottoro e, iya napura marruqyah, magguru ruqyah, nagguru to dottoro, nagguru to mappessa, tanpa nissa ko nasai memi ruqyah iya. Iya ko dottoro anu nasai memi operasi. Iya ko anu ya nasai lesse mi ura'na memi passa. Itu padahal iya ko lesse ura'na, passa bawani. Bettuanna tini lo ko pangassa. Naparewa. Itu iya mi ko makkeda melo ibadah. Alengi dottoro. Itu. Iya mi ko atama, engkaga tau atama-tama lo dottoro. Degaga tau natamai setang, nappai tilo dottoro, tilo rumah sakit. De bisa gini paling kana sonti, bilang mekko. Kana sonti mana aja nangaru. Engka mato dottoro, na iyatu tau tama-tamange, itu aku tilo ko paru, ye, paja, ko setan, ikalamnya ko setannya. Sana, nah kalau mi setannya, ko engka to tu setan, mata yase ini di. Iyanatu ampai paru ya de na sembarang. Nangka paru ya tuli kajili-jili ai de. Iya, nasaba mage iyaro setangnge ka makoro. Ya ku yase tingkatanna na idi de. Ibacanya ya kursi yolo ke lettu ya kursi nana ya paru ya. Maka dari lalo maka apa lagi dai kulancar de. Mage yase. Iya, iyanatu ampai Imam Malik ni tau ladde setan nasaba akkadua ina patamma korangi sesso siwenni. Jadi, saya kembali. Makanya ini tadi, air hujan. Ya, bamoro tabacanya. Dan itu satu kali duduk. Dena cocok makkeda, gangkana jolo kudu alang. Bani pema pasti upaterrui. Dena cocok. Dan tidak boleh lebih dan tidak boleh kurang. Matanrang matotu. Iya ko dena berubah warnana, tuli malucca, istilahnya agak keruh, berarti suratul Fatihah yang kurang. Iya ko samanna engka roppona ilala, ki goccangi makko samanna engka roppona ilala, berarti ayat kursi itu yang kurang. Iya ko pada ko engka minyakna, berarti surah Al-Ikhlas itu kurang atau lebih. Nah, dena na cocok ipake tu ko engka kurang salah siddinna atau lebih. Makanya memang harus dihitung pas itu. Tidak boleh lebih dari 70. Maka gampang, tasbih mana tapake, aja nih ya dipessa-pessa, Pak, madari lupa ke dipessa. Makanja ko engka tasbihta, talengi pembatas, maka dawo gangka ya 70, tabatasi nyokoro. Nappa tabacang. Nadapi siro bacang. Saya itu kemarin membacakan karena agak tenang. De umalessi baca. Saya itu baca mulai jam 1.30, hampir jam 2 malam, itu sampai imsak baru selesai. Iya. Karena saya baca betul-betul pelan-pelan membaca. Iyo pokok ibalai, sijammi lebbi cedde. Sijammi lebbi cedde ko ibalai. Apalagi waktu keluar dalam lam yalid, lam yalid, keluar dalam lam yalid, lam yalid. Tapi mesti bersuara. Dena wedding engka suara tamaiwi. Makanya kemarin saya tuh di Papua, tiap hari biasa ketawa mabuk, kagora-gora. Jadi saya perhatikan, wenni aga na aman. Oh, ternyata kalau malam Jumat itu agak aman. Nah, itu. Jadi saya bacakan di malam Jumat. Itu sampai selesai. Tapi itu luar biasa. Ada beberapa jamaah itu menelpon, "Weh, terima kasih banyak, Ustaz. Luar biasa, karena itu penyakit kankernya itu bisa hilang." Cuma, iya ko pura tadoangi, sembarang mo tau minum itu, karena di bawah. Nigi-nigi taleng. Dan itu harus diminum selama 7 hari. Setiap sore dengan subuh berturut-turut, tidak boleh terputus. Iya ko tau degaga anakna itu minungi, yalengi syarat langsung itu. Ada jamaah saya ini yang dari Sorong. Jadi, degaga si anakna, belum diberikan keturunan. Suruh minum, saya doakan itu, kemudian suruh minum. Satu minggu itu saya pulang ke sini, baru dia menelpon. Maka engka isyaratna, Ustaz, suruh petunjuk, ambil anak begini, anak laki-laki, dia lihat itu, narengi, rengi anak-anak orang Papua. Maka daka suruh ni mala anak Papua na piarai. Wah, marejjing apa aku ya tiala. Kaka, ndak, suruh jamin saja. Jadi na jamin. Alhamdulillah, satu minggu setelah itu istrinya hamil. Jadi, itu isyarat langsung memang. Jadi, makanya itu gurutta, iya ko minungi, de nadapi pitung esso tu nengka petunjuk. Iya ko muitai engka anak-anak aroane pole ko, sappa ko anak aroane mupiarai, aja na makkunrai, anak aroane mupiara. Nappa yaleko keturunan. Iya ko mannippi ko napolei anak makkunrai, anak makkunrai mupiara. Kecuali mannippi ko hamil, kemudian hilang, berarti ditakdirkan memang tidak bisa punya keturunan. Jadi meto gaga totomu mappunnai wija-wija. Iya. Jadi itu anunya. Jadi itu suami istri minum kalau yang ini. Kemudian fadilahnya air ini, makanya biasa dulu taruh. Iya ko inungi selama 7 hari, itu Nabi mengatakan engkau akan terbebas dari penyakit sampai 1 tahun ke depan. Tapi itu ko inung itu, Pak, itu kalau kita buang air besar, itu kayak bau hangus. Karena itu memang membakar jin dalam tubuh. Iya. Jadi mabbau makku tuh, pappada iya tu anu pura itunu. Itu kalau keluar itu, kalau kita minum itu, dan ndak usah dipanaskan. Cukup sedikit, namo tasiteggo mi tinung setiap pagi dan sore. Itu luar biasa itu manfaatnya itu. Makanya saya, dan kan tinggal beberapa hari, ini ko dena nabosi sabaran nih. Ini ko bosi mopi. Iya, Fatimah memang nih, ini nak dongi. Aja nataling ustaz e, mega masa berapa hari yang lalu menelpon, nasa ubawangi la bolata dah. Iko na doang me pada rasa-rasa ki. Desa di desa seseding uyaki ustaz tu ya doangi. Iko bawang. Ada ke ustaz e si melo na dudungi. Kaka iya ko de mulle doangi, alengi Pu Imang ku ti makampung ya makanya iko doangi cede Pu Imang. Iya, sebenarnya ndak lama ji kalau kita bacakan gitu. Iya. Cuma kau baca santai betul, nah itu. Iya. Jadi itu namanya air Al-Quran. Tataro ya kong kataki buat tataro. Namo monro 10 tau de to nalumu-lumureng. Ada di rumah itu sudah 4 tahun lebih itu. Saya cuma tes saja. Sedikit itu saya simpan 4 tahun. De nalumu-lumureng. Tuli makkomiro agak bening tapi itu sedikit saya simpan. Biasa memang saya tidak habiskan betul karena biasa ketemu miloi saya tidak kasih. Karena memang untuk dipakai. Iya ko nu cedde mi melo ya bere kecappu. Iya mpe upagguru ki, mappamulai bacana, tata caranya. Nasaba biasa wettukku makkuliah biasa ubalu. Saya balu sampai 5 juta itu saya jualkan satu botol Aqua itu. Nasaba de metto nulle missengngi te makkeda wae bosi. Iya ko makkedai lambung, ya mana tu tala? Engka makkeda penyakit ma, ya mana tu tala? Biasa poda makkeda aja muwaja, aja tawaja, ko de nasau. Yang penting itu gas tinung. Aja mu tawaja, tala bani jolo. Saya dulu kasih tahu begitu. Nah, cuma lama kelamaan saya ndak anu lagi karena saya ajarkan ke masyarakat. De, terpakai karena itu ilmu ndak boleh di, saya mengatakan ndak boleh disembunyikan. Sebenarnya kuncinya di situ, Pak. Rata-rata orang yang mengobati itu yang tahu atau ibaca, enggak. Termasuk kan ayat, doa ruqyah kan ada. Ketika Rasulullah diruqyah oleh malaikat Jibril tuh, namo de tala parruqyah sitonganna. Iya ku iya tu ya pala, nibaca ketellu. Iya ko de nassu jingnge, terbakar itu di dalam. De ni pagguru, parruqyah. Ada doanya itu. Ketika malaikat Jibril meruqyah Rasulullah tuh, kan pura ruqyah Nabitta. Ketika dia kena sihir. Makanya malaikat Jibril datang meruqyah, membaca doa itu tiga kali. Itu ada di Sunan Abu Daud itu. Iya ko parruqyah, na pagguru kiaro kan dia na ruqyah. Nggak makin. Aneh itu, Pak. Cuma saya tidak bongkar, makanya matu parruqyah, na bongkar dia rahasia. Kan itu. Itu yang sering saya baca, Pak. Ketika matana saya tinggal leleku maderri matana, maka saya baca tiga kali itu di air kemudian saya minum. Dan memang dikatakan di dalam riwayat bahwa siapa yang membaca doa ini yang dibacakan oleh Jibril kepada Rasulullah ketika Nabi kena santet, dia mengatakan Nabi kena santet. Makanya itu yang dibaca tiga kali. Malaikat Jibril yang bacakan itu. Makanya ketika memakai doa itu kita tawassulnya ke Rasulullah, baru tawassul ke Jibril. Bacakan Fatihah Nabi, bacakan Fatihah malaikat Jibril, baru sudah itu baca tiga kali. Itu dipakai. Oh, itu makanya ko de nassu jingnge, terbakar itu. Itu ada itu, Pak. Jadi cuma saya tidak bongkar. Saya kira cukup sekian. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, itu sempajangnge apa? Baca, kedo, edo, baca, kedo, berarti gerakan. Kemudian paringerrang. Iya paringerrangnge natambai tau panrita cidi makkeda appejeppuang. Iya sappejeppuang, makkeda iya to massempajang yakini makkeda lettu. Edo, eker. Iya niat ewe tellung rupa. Tellung rupa niat. Engka tu matu tau mappangewangi, jaji meloka pangolongangi, supaya aja tappangewang. Nomoro siddi, engka tau makkeda iya tu niat e de tona parellu ibaca. Iya to ko na bolae melo lao massempajang. Na iya to kan niati makkeda meka lao massempajang loro ko masigi e. Iya mula tu na masigi e langsung bana patabbere. Aja mubaca usolli. Kada tu pendapat makkoro. Biasa ki runtu tau makkoro kan. Ah, iya na tu napake. Cuma iya tau panrita e poadai makkoe alena pangulutta Imam Malik. Na iyaro alena pangulutta Imam Malik mancaji dasar i, makkada to majjenne memang okko bolae, nappa to lao masigi e. Elo? Jadi aja najjenne kenna masigi e, yala onro majjenne. Okkoki bolata majjenne. Jadi to majjenne memang na. Nappa ni ko to lao masigi e, lai jagaiwi pakkitae, aja na to rikajili-jili. Ijagai toi timue, aja na mabbicara ko tania sikkiri, baca Quran. Jaji to cukup mi mallalang, to massikiri. Ko to pura narona mannia, ako boleh makkeda meka lao masigi massempajang loro. Gitu. Ina to latu na masigi to kera dere bamani Allahu Akbar. Nasaba pura memang ni mappasisumpung istilahnya. Engka mola iyaro tapi dena pada-pada. Capu telo na tellu patang ko saliwenna masigi na pertama. Langsung bani katabbere. Itu kira. Alena pangulutta Abu Hanifah, iyaro niae ku ijenne. Mangka masalah matu ko. Iyanatu nengka pendapa makkeda, narekko purai ipake majjenne, purai ipake massempajang jenne'na sempajangnge, de nawedding ipake mangaji. Oke. Jadi, misalna majjenneki untuk massempajang mangaribi, na meloki mangaji, loki majjenne, memang apa jenne sempajang tu nattajama. Iya, iya, Abu Hanifah nanya. Nappa ni yako puraki massempajang mangaribi, de nawedding ipake jenne'na sempajang mangaribi, massempajang issa. Namo de na batal, tette'i de nawedding ipake. Iyana puraki massempajang mangaribi, assuki massempajang majjenne, nappa massempajang issa. Iyana pendapat. Engka kamma matu paddakwah tangkalinga, makkeda iyaro jenne'e ciddimi wettu sempajang. De nawedding ipake massempajang loro jenne'na sempajang apa kasa? De nawedding ipake massempajang asara jenne'na sempajang loro e. De nawedding ipake massempajang issa jenne'na sempajang mangaribie. De nawedding ipake mangaji jenne'na sempajangnge. Makkutoparo pemeng de nawedding ipake massempajang jenne'na ngajiangengnge. Enaro pendapatna Abu Hanifah. Nasaba iyaro niatna wita menurut penjelasanna tau panritae, iyaro niatna Abu Hanifah ko melo massempajang ina okke he jenne'na. Na de to nawedding to majjenne ko de natama wettue. Nggih, iji tamapi wettu sempajangnge to majjenne. Salah ga Abu Hanifah? De na salah. Nasaba perlu itapahang. Iya Abu Hanifah, kenri monro, okkui Irak. Irak nonroi, onronna Saddam Hussein almarhum. Na iyaro Irak sibawa Madinah siabela ladde. Na iyaro wettunna Imam Malik, Imam Abu Hanifah, ulama pertama. Alena tau panrita pammula tu. Taung 80 hijrah, najaji. Berarti 70 taung matena Nabitta. Nappa jaji. Jadi makkeda kamaki Abu Hanifah siruntu Nabitta, Imam Malik siruntu Nabitta, Imam Syafi'i, Ahmad bin Hanbal, de, de siruntu Nabitta. Nasaba Abu Hanifah lagi tau panrita pammulang, 70 taung matena Nabitta, taung 80 hijrah. Nappa jaji. Okki Irak jaji. Na iyaro wettue depa gaga kitta haddese yoki pappada makkokkoe. Engka yaseng Sahih Bukhari, engka Sahih Muslim, engka Sunan Abu Daud, engka Sunan At-Tirmizi, depa gaga. Engka Al-Muwatta Malik depa gaga. Depa gaga haddese yoki. Napala maneng mopi tauwe, engka mo tau moki haddese tapi yoki Madinah monro. Siabela ladde, na depa gaga kapala luttu. Oto depa gaga. Untae lagi marejji napake te nyarangnge. Iya jaji, iya ko engka pendapatna matu, de napada pendapatna tau panrita maddioloe, wedding jaji depa nalolongengngi hadesena. Makkiro. Tapahangi. Jeppu ro monro, depa nalolongengngi hadesena. Nasaba Imam Malik manatu tau panrita mazhab, moki kitta hadesa pammulang yang disebut dengan Al-Muwatta Malik. Iyana Al-Muwatta Malik kitab hadis pertama. Imam Malik moki. Iya dia membukukan hadis pertama. Kemudian, aja to mappangewang okoro, tapi makkedani Imam Syafi'i, iya jenne'e, ciddi jenne, wedding ipake massempajang lima wettu. Lima wettu, majjenneki massempajang subuh. Natakko depa nabatal naloro, pake si. Sempajang loro, depa nabatal nassara, pake si massempajang assara. Mangaribi na depa nabatal sempajang, depa nabatal jenne, tayaro na pura majjenne sempajang subuh. Pake si massempajang mangaribi, iya ko demopa nabatal naissa, pake si massempajang issa, narekko demopa nabatal na subuh si, aja na mupake, apa maksimal, engka to makkeda tellumi. Tellumi wettu. Okkoni monro perbedaan pendapat. Kemudian, iyanna mua tayammengnge. Tayammengnge, de nawedding ipake dua sempajang. Sepakat massamaturu tau panrita pappikkie, makkeda ciddimi wettu. Iyako mattayammengngi massempajang loro, batal tak batal, mesti mattayammengngi pemeng massempajang assara. Iyako jenne, napalaba tau panrita. Wedding dua sempajang, wedding tellu sempajang. Wedding tu ipake mangaji, wedding tu ipake massempajang. Siang penting pura ko majjenne. Makkiro. Jadi, okkoni tu na berbeda. Abu Hanifah na berbeda, nasaba de nalolongengngi hadis. Bahkan engka pendapat tau panrita pura ubaca, makkeda alena pangulutta Ahmad bin Hanbal. Ahmad bin Hanbal marepa jenne'na sempajang mangaribin, salah, 30 taunna. 30 taunna jenne'na sempajang mangaribinna napake massempajang subuh. Selama 30 tahun. Tabayangkan iyaro de natinro selama 30 tahun setiap malam. Iyanatu ampai alena pangulutta Ahmad bin Hanbal ini tau dada setang. Apa akkeppai temma koranna siesso siwenni. Akkeppai temma koranna. Iya ko mangaji ko purai subuh temma na loro. Iya ko nabaca ko purai loro temma ina mangaribi. Iya ko purai mangaribi napatemma sebelum matinro. Purai ro matu matinro moto massempajang tahajud napatemma. Jadi, makkeda weddingga, engka ro panrita mullei, ku yalengi kemudahan. Iya ku bangsa nata memang aja, nami patemma wedding satemma ko kudu Allahu ikan rusu. Itu, jadi, iya ko iya roya, engka narampe gurutta Kali Sidenreng almarhum, makkeda engka tau panrita ko Sengkang, kepala korang, ko sadia Sengkang, riolo mero, wettunna mopa alena magguru, gurutta Kali Sidenreng magguru mopa ko Sengkang, makkeda nulle patemma korang yang kedua. Kedua mi napatemma korangnge siesso. Jaji, iyako mangajiwi ko purai subuh, temmai naloro. Purai loro na mangaji, temmai sebelum, ko moto ni mattahajud na temmai. Jaji, kedua temma koranna. Yo widi mi ko ramalangi na temma ciceng. Namu iyaro pada tommi barung-barungnge. Itu biasana, tapi itu syukurna tu mappatemma Quranna. Kemudian, iyana Ahmad bin Hambal e, nasaba engka memang to haddesa polokko pangulutta Aisyah, makkeda iyaro Nabitta marepa jenne'na sempajang mangaribinna, napake massempajang subuh. Ah, iyana napake tau panritaewe, de nalolongengngi alena pangulutta Abu Hanifah, sehingga berbedai pendapatna sibawa tau panrita madimunri. Nah, makkiro. Jadi, engka kamma matu paccarama tama ko kampotta makkeda, de tu nawedding ipake jenne'na sempajangnge mangaji, atakkaraki ko pendapatna na Abu Hanifah nabaca iya. Gitu. Teman, tissenni, de nattapangewang. Iyami ko de tissengi makkeda, wah, pendapat baru sih, padahal de na baru mettani. Idi mi nappai lolongeng. Makkiro. Jadi, makanja tu ko tapaham maneng, makkeda, oh, engka memang pendapat makkoro. Ah, engka mi ko agamata yaseng jaddidul wudu, mappakabaru jenne. Kega yaseng mappakabaru jenne, de narusak jenne na to majjenne. Oh iya, makanja, makanja. Yalengngi cahaya iyatu tauwe pada cahayana uleng tipu. Iya matu ko sori monri iyana tu tau yaleng cahaya ko Puang Allah Taala. Materrang. Iya, materrang. Apa iyatu jenne e nurun. Al-wudu'u nurun. Iyatu jenne e cahaya. Iyana tu nakkeda Nabitta iyatu bekas-bekas, yasengnge bekas. Iyaro nagessai jenne, mattappa matu ko sori monri. Iyatu iya ampai ko majjenne, ka ede atu na ukko mi bawang tellu lampa lau pakoe. Hah, Imam Syafi'i makkeda yang penting marica tellu lampa ulua. Namo de nokke, namo ko mi cakkongi pakoe. Purani bahas, wettunna bahas jenne to. Iya ku iya majjenne ina usapu manengi haulukku nappa wala doccikku. Magi usapu ulukku, na iya ku iya makkeda haddesa ena melo ibaca ro makkeda, maccahaya matu iyaro purae nagessa jenne. Iya ko tellu lampami. Napadani atu milla-milla ni atu. Yo poko marica maneng hai, namapute maneng ro matu. Makkiro. Iyatu ampai ya lau sapu maneng haulukku makkeda, iyaro maccahaya pita maneng. Itu apa iko tellu lampami maccahaya, ai madodo. Iyana tu ampai sapu manengi. Ko to majjenne. Jadi, makkiro, faidana mi Allah. Tapi namo tellu lampa, ko Imam Syafi'i assani. Makkiro. Kemudian, niat e. Makkedaka onna engka manniat ko memang ibolana. Engka to manniat iya ko majjenne, iya ko Imam Syafi'i de nakalala. Iyana de namakanja tettommu, mupangoloi atimmu, mupakanjaki rampenna nyawamu, nappa ko mupallebba niat e, okko itu makanja ladde. Okko itu makanja ladde. Nasaba maga genrupa ko patarone Imam Syafi'i. Engka niat at-talaffuz bi niyah. Lai palla-pallani niat. Palla-palla, bettuangenna, napakedo atimu. Iyanatu nengka baca usolli. Ya to? Tapi iyatu niat e tania sempajang. Tapahang ya? Tania sempajang niat. Apa isaliwenna kata dere nonroi. Iyanatu ampai niat e wali mabicara ogi. Apa tania sempajang. Tania sempajang. Maka nakamaki ero niat sempajang tania. Isaliwenna nonroi. Apa iya sempajangnge kata bere pammulanna bere salettutui. Nah, sebelum kata bere kita mannia, iyatu ampai wali mabicara ogi. Apa tania to sempajang. Nah, jadi iya ko engka tau parotesi makkeda, maje nengka tu ibaca usolli, ajana, nanamoje tidi, tau biasa makko to. Maderri engka tau ko cakkaruddu nasami loka matinro. Mata nallo bawang na matinro, aja muappau-pau. Makanya cakkaruddu kasa ini ka matinro, niatna iyaro. Malah yang kagulu engka to tau diaga na pau-pau lappa bawang mi mangerro. Begitu. Pada itu tau melo massempajang. Engka tu baca usolli farda salati duhri, engka to makkaban Allahu Akbar. Makkiro. Jaji aja na tappangewangi. Makkedani Imam Syafi'i, iyatu ampai Imam Syafi'i mega napake NU. Jadi, aga senna, Majelis Taklim Muslimat, Muslimat NU, tapake iya. Iyanna mo isaliwenna iyaro, ko de tamelo idi mani bawang. Tapi engka kuncina ko iya matu, matu pole kesimpulan. Makie, iya ko ibaca usolli fardu salati duhur. Ibaca ipalla-palangi niat. Manyameng ri sesena tau nappai magguru. Eto? Apa marejji mappangolo? Marejji mappangolo. Purapi iyaro nappa Allah. Iya ko ibacani Allah, ipateddeni pakkira-kira linoe, nipasisumpung alewe ri Puangnge, iya ko de nagaga ingerrang sangadinna Puangnge, paringerranna iyatu. Katadereni. Iya ko de tulle mola iyaro, engka makanja ladde. Menurut pendapatna tau panrita di ulama Syafi'i. Tega, ipatamai niae okki lalenna kataddere. Ah, iya marejing-rejing. Jadi, upakoni ki pemang. Ipatamai niae okko ilalenna kataddere. Iya ko to makkeda Allah, okkoniro yattokangati usolli farda salati duhri arba'a rakaatin mustaqbilal kiblati adaan ma'muman lillahi ta'ala akbar. Ipatamai. Kita coba gere. Allahu Akbar. Okki ritaro. Allah, okki ripatama. De naleppakangi lillah, atto ati nipake. Iya nitu ko de na majatta, malampe ladde ya ana. Allah. Malampe ladde nitu. Masalah nitu. Iya nampai makkedaka, iya di tau de na majatta, bateta mappangolo, appangoloki riolona kataddere. Tapi iya idi majattaena tapatamai niat ri lalenna lapas Allah, ri lalenna takbiratul ihram. Dua laleng. Idi meni kega metola. Gitu. Pak, de' jadi na cocok ukuratta yukurukang tauwe. Iyana ukuratta melo yukurukang ita itu maci susah itu. Itu, itu ampai imangnge ko to marimang, iya nangka tau matoa imonri. Aja na malampe, namo pakkapala korangngi 30 geso aja. Tania alewe tiala pangadu. Makmungnge. Tania alewe, iyana natu nangka sahaba, kadegai nabitta, na alena mancaji imang, pakkapala korang apa ha? Itu mancaji imang, mattangangi massempajang nangka na denni terri. Terri anakna iyo na apa makmungnge we, makkunraie. Na tapi makkedai, tappa makkedai, mannawa-nawa sipali ni roko, atinna makkeda usalai geje, sempajangnge patterri anakku e. Atau upatterrui. Napatterrui sempajanna. Pura mani massempajang, nalottanai nabitta. Makkeda, "Ya Rasulullah, maga ko makkuiro? Ko mattangangnga massempajang, naterri anakku. Walagi anakku ro napaja terri atau upatterri sempajakku?" Tappa makkedani nabitta, "Niga imang?" Tappa imangnge yakkutanang, "Niga imang?" Ollirang ero? Yollirang imangnge, nakkeda nabitta. Natanai makkeda, "Maga sempajanna imangnge wettunna terri anakmu?" Nasa makkomoi. Tega perubahan. Nasa, de' namaponco bacana, nasa de'. Ah, ipodanni imangnge. Iya ko imang ko makkuaro nangka nana terri, aja namalampe bacamu. Itu imangnge itu de' nawedding alena nala ukurang. Iya nangka na tau matoa tenre-tenre uttuna makkua imonri. Aja napa, masussa itu. Nah, jadi penting, apalagi ko wiring laleng. Nah, jalan poros lo Juppandang, jalan poros Palopo, nangka kasi tau leppa massempajang loro. Idi imangnge aja namalampe ladde. Aja namalampe ladde nasaba magi engka tau maseka ko tu leppang. Aja yoko ko ki laleng pesantren, na de' tau maseka ko tu. Ko ki laleng pesantren ko ni pameko baja sidi geso iko mani bawang. Iyanna mo narekko isaliwangi, aja. Itai keadaanna makmungnge. Nah, iyaro, iyanaritu imangnge pale na sapiri. Pada mija tu sapiri oto e. Iya nangka tau matoa wetta mulurang aja lalung paluppa-luppa yo to mapaddiwetta tu. Memang kiro. Jadi iya ko tau malolo anak-anak malolo manammu, bala ko mario tu ko mabbala ko. Itu jadi, iya nangka tau matoa ko tu ai. Tuli kagora-gora tu. Malessi ladai, mana malessi ladai. Pada mija ko toroko aja na tu tappetta-petta. Nasaba iya tu tau matoa e nappai kasi mewai alena, iyana pura mallokkong uttuna maderri mangilu. Aja mua bala-bala, iyana tu, tapi engka to tu janna sempajang tatongka-tongkang. Makkeda Nabitta, iyana tu sempajang makkoi tu de'ga tu makninana, lailulungangi matu iya tu sempajanna ko suri monri, nappai rimpaka lao ko rupanna. Itu passempajang. Iyana tu ampai mitau ladde ka ko tu tau tatongka-tongkang itu. Massempajang. Apa iya tau iya, engka meto makko, Allahu Akbar, sami Allahu Akbar. Bisa kada ku iya mage na baca. Apa siterru-terru mi. Jadi, ini pentingnya. Kemudian, Rio kabe mania e. Jadi iya ku Imam Syafi'i, iya na dua he. Tabaca usolli, de tabaca usolli, tapalla-pallami apa makie. Iyaro nia e tugasna atie. Atie punna tugas. Eto? Jadi iya ko to ati mi nia e, napalaba tau panrita e. Tapi engka pakkutana, pakkutani. Di ulama Syafi'iyah, makkeda, nia e mitu pallaisengngi rupa-rupanna sempajang. Nia e. Mega tanaiki. Aga bedana sempajang loro siba sempajang asara? To? Nia. Aga bedana sempajang sunna tahiyatul masjid siba sempajang sunna jenne? Na pada-pada mu dua rakaat. Nia. Aga bedana ko imangi siba ko makmungi? Nia ini. Aga bedana ko wettunna siba tania wettunna? Massempajang loroki tapi na asara mani tajamai. Nia ini tu apa pada-pada patanrakangnge. Iyana tu nakkeda Imam Syafi'i, iyana masalah-salah nia, masalah sempajang. Coba kali. Engka tu tau makkeda deni palla-palla, nia mannia bawang, ya ko de mupalla-palla ni aga memang iyaro. Ko de mupalla-palla. Maga iyaro nia. Mulle ga pakkalu makkeda massempajang, makkacoga ko imang sempajang loro jama, mulle ga. Jadi makkeda, iyana tu apa yang makkeda tau panrita. Iya ko mumannia ko, mubaca iya usolli laleng ati togi ha, mupalla-palla togi ha, mujeppuiwi. Makkeda dena natassala-sala, iyami narekko de mupalla-palla iyaro, bettuanganna de mupakkalu iyaro nia e pilalenna atimu ko ati de mupake, masala-sala itu. To? Cuma kami tau panrita makkeda ya okko abolaku mannia. Ina deanna kalangi Imam Syafi'i, makkeda Imam Syafi'i. Iya sange nia, tatopi melo massempajang, apa iya ko bolae nia ni melo massempajang, tania nia sempajang. Tegere. Iya ko kui bolae nia ni melo massempajang. Iya ko kui masigi nia sempajang. Kaga tau makkeda pa bolaku mannia, kan nia melo melo masigi itu. Nia ni melo lo massempajang, kegi ni monro nia nassempajang. Ah, makkeda iya ko tettono no makanja na lempuna tettonge, pangoloi atimu ri Puang Allah Taala, pakanjaki rampenna nyawamu, iya ko makanja ni pappeneddimmu, pammulaini. Aja muterburu-buru, apa engka tu tau depa na makanja tettona nasolli. Itu kan. Makkiro. Iya ko iya, idi mani bawang, keke tatta. Nah, itu. Iya ni, nia he. Kemudian, selesai nia, doa iftitah. Iyaro doa iftitah e mega to rupanna. Pura lao baca-baca pi lalenna kitta'na Profesor Doktor Wahbah Zuhaili, 12 doa iftitah. 12. Siaga ditapala? Allahu Akbar kabira. Ini wajjahtu. Allahumma ba'id baini. Ah, iya. Iya tu ko ku Indonesia, masaworo narampe te makkeda ku Muhammadiyah, Allahumma ba'id baini. Eto? Iya ko NU, Allahu Akbar kabira. Eto? Makkuye. Engka tau panrita pura talitiwi, nataliti tongengi nasaba 12 doa iftitah. 12 ibaca. Tapi ubasangi sunna mi ya. Sunna mi ya. Sunna ya doa iftitah, tania wajib. Ya ko de tabaca, de nabatal sempajangnge. Makurang mi apalanna. Eto? Ka iya tu pahalae okki bacae monro. Pahalae okki bacae, iya ko malampe ibacata, maegai kapalatta tu. Apa iya tu baca Quran, siddi mi lapala tabaca laleng sempajang, 150 palanna. Iya namo tu makkedani Yasin, Allahu Akbar. Engkana, to? Tapi tau patu kunrunna ko iya mitu mana baca. Ije, apalani? Paringngerangnge lari lokki akhlak e. Lari lokki ampewe. Iya ko makanja i paringngeranna te ko massempajangngi, makanja tu ampena. Makanja. Iya ko makurangi paringngeranna, bacana mi malampe, apalanna mi maega. Sisalani ya. Apa iya je sempajangnge, Pak Bu, tania makkasiwiang baru. Makkeda kammaki nabitta manenang sempajang de. Nabi Isa mopa naisuro massempajang. Nabi Adam massempajang. Nabi Musa, Nabi Zakaria, Nabi Yahya, Nabi Ibrahim massempajang maneng. Maryam massempajang, indo'na Nabi Isa. Massempajang. Jaji aja takkeda sempajangnge nabitta manenang kana sempajang de. Ina sininna nabi engka maneng sempajang. Makanya Nabi Zakaria kan massempajang. Wa huwa qaimun yusalli fil mihrab. Kan ayat to? Pakapala Quran. Napala kapa wa huwa qaimun yusalli fil mihrab. Tettongngi massempajang ri lalenna mihrabna. Jadi massempajang Nabi Isa, napauto makkeda saya diutus untuk, nautusuka Puang Allah Taala untuk massompa ri Puakku, mattumali ri indo'ku, tettong massempajangngi, mapparentangi sakkai. Nabi Isa massempajang. Jadi itu sempajangnge tania pakkasiwiang baru. Engka kamma tau makkeda pole mani mammeraja Nabitta nangka sempajang de. Na okko mopi Madinah, okko mopi Makkah, yala Nabitta, naipallala lao Madinah, leppang memang ni massempajang. Leppang memang ni massempajang, leppang okko Baitallahmi, Betlehem, massempajang toi. Leppang okko Bukit Tursina, massempajang toi. Okki Madinah, massempajang toi. Massempajang toi wettunna sibawa sininna nabi, nappa menre okko langi mammulangnge. Jaji engka memang nassempajang. Jaji aja takkeda sempajangnge pakkasiwiang baru de. Sininna nabi nautusui Puang Allah Taala kemana perintah sempajang. Termasuk nabitta, engka sholat khusus. Menurut passejarah, ahli risalah istilahnya. Tau panrita passejarah makkedai, iyaro tettongnge, roko'e, suju'e, i'tidal'e, duduk tawarru'e, okkomi malaeka'e nala nabitta. Okkomi malaeka'e. Ega yaseng wettunna ipammeraja, okki langi pammulangnge siruntu'i Nabi Adam, naitai malaeka'e koro tettong maringngerang makkasiwiang lao ri Puang Allah Taala. Iyanaro nattokang ati nabitta nacinnai ladde. Apa sitattong-tattonnami makkasiwiang. Okko langi maduae roko tosi. Siroko-rokona mappammulai pancajinna malaeka'e, de nengka nappettu roko massompa makkasiwiang lao ri Puangnge, okko lalenna rokona maringngerang. Banna makkotoparo Nabi Adam petto, Nabi yase'na ro Nabi Adam roko massompa lao ri Puangnge. Ah, iyana pitu langi tu, pitu to tu garaka sempajang. Itu passajarana rampe iya. Iyana tu nakkeda, iya nangka tau massempajang nakurang ciddi. De nasatu, apa de natembusi langit ketujuh. Iya ko sempajang tu ta'budiyah. Mesti ittiba ala Rasul, mesti ittibaki. De na cocok iya tipake iya tu makkeda ciceng cukup, ciceng cenga na jaji sempajakku. Tania sempajang itu appejeppuang iya asenna. Iyana tu biasa nappatarekaka tauwe, makkeda sempajakku cukup cenga selesai. Tania appejeppuang iya asenna iya tu. Iya ko sempajang mesti mutattongang. Apa iya ko de mulle tattongnge isyarat, bettuanganna tudakko, tudakko dolo to, liuko. Na iya tau liu itu massempajang roko mato. To massempajang to peneddinna ni naparoko. Peneddinna ni, iya ko tudangi makko roko ki to, roko suju mato, tapi iya ko liu ni tauwe, kadena naroko, ulunna mani, peneddinna mani. Jaji namo liu tai massempajang tu roko matoi. Peneddinna mi naparoko, taniana alena. Nasaba watakkalewe ni de nullei. Iya batengnge nulle mopa. Nah, na iya tu kekaena iyaseng sempajang. Engka baca, engka kedo, engka paringerrang. Siengkap iya telluewe. Apa iya nengka kurang ciddi masalah itu. Taddengi paringerrangnge baca mi bawa to makkedani tau massikkiri, na sikkiri ta bagi dua. Engka sikkiri'na atie paringerrang asenna. Iya ko sikkiri'na lillae, baca asenna. Itu gerakan. Sujud roko. Jaji tellu pa. Engka kamma tau mabbaca mi bawang, nasa bacana mi bawang, aja nauroko, de nasempajang itu masikiri. Iya ko engka tau makkeda maringerra mabbawa ya de to gau baca, tapakkoro mi itu. Jadi ko engka tau makkeda de gau baca ya de gau maringerra, yang penting roko ka sujud ka, tau bergerak badan itu. Tau olahraga tu. Itu. Jaji iya nasempajangnge pasuku-suku maneng pa tu. Nappa ni natoro Nabitta. Natoro makkeda iya ko tettoko pangoloko Ka'bah, ko tettong, buangi ka takbere mammulang yasengngi ka takbiratul ihram, bukan takbiratul ula. Tania ka takbere mammulang tapi takbiratul ihram. Magi niaseng takbiratul ihram nasaba harangi ngerra sininna sewwa-sewwa sangadinna Puang Allah Ta'ala. Jaji iya ko pura muita de pakira-kira linota ko tu ka takbere, iya natiasa sisumpung. Iya mi ko de nengka natadde pakira-kira linota, wai bahaya. Tapahangi? Sederhananya begini. Yasengnge maringerrang, narekko de nato maringerrang. Tapahangi? Yasengnge maringerrang, narekko de nato maringerrang. Bettuanna, iya ko tingerrangi Puang Allah Ta'ala, de namungkin engka tingerrang salainna. Tapi iya ko tingerrangi salainna Puang Allah Ta'ala, pasti teddengi paringerrang kalau ko Puang Allah Ta'ala. Tates ni gare. Engka tu tau makkeda massempajang, wingerrang sepedaku, wingerrang matumpung, tau kapau-pau mi tu. De namungkin masih di atas sibawa Puangnge, tengngerrangi gare Puang Allah Ta'ala. Pakanjaki paringerrakang, kata tu tau makkeda, iko je carana ingerrang na de nengka nita, na de je nakkeda Puang Allah Ta'ala ita ka, makkeda ingerrang ka. Maka to tu lagi surongi lagi mena pigau. Maka tiga tau nasabbi ko carana ingerrang de nengka muita. Iya ko meko namanawai perlu memang papura pi muita. Lengi tu paringerrang, lengi nawa-nawa. Iya ko nawa-nawa makkalu ni makko kapang, makko kapang, makko kapang. Iyanatu ampai nattenna dita ko to massempajang itu tu matae. Nattengi makkapejjeng. Apa iya ko to makkapejjeng nengka mabbinta-binta lari maridi makkeda nulle iya lepungi. Engka si mupa mapute nasaba malaeka nakapangi. Iyanatu tau pusa. Nattengi tu makkapejjeng walaupun nanti di dalam ilmu hikmah dibahas. Biasa wa gurui. Makkeda iya ko pole lalengi namassu maridi lari menre malaeka itu. Iyanatu ko engka tau mappessabi natutui matanna, nappejeppui, makkeda tega munennu, malaeka lalenna ga malaeka e mola, iyatu napake, tapi dewa paggurung ero. Dewa paggurung ero. Aja tapake, iyanatu ampai nattenna ditta makkapejjengi. Paero to makkapejjeng maladeng kang mupa. Purani makkoi buka mata, makkapejjengi makkoi. Mupa ini ero matu, angka tu mapute mupa. Mabbita-bita pada gagalanie. Iyanaro naseng nulle malaeka nanya. Amu basi cide nasira kapang. Dena nasempajang, iyaro dena wedding. Nyampe tu dena wedding tutu mata. Engka to tau biasa tannega naseng peko pe Pak Ustaz. Apa nih? Apa nih kapang? Hah? Oh, 2 menit. Apa iyaro jangnge monri minta te 10. Maki. Jadi, makanya makkedami Nabitta, "An ta'budallah ka'annaka tarahu, fa illam takun tarahu, fa innahu yaraka." An ta'budallah, kasiwiangiwi Puangmu. Kan? Makkero, an ta'budallah, kasiwiangi Puangmu. Ka'annaka tarahu, senrawe-rawe, sikira-kira, atau muajeppuiwi. Tarahu, muita. Jaji kasiwiangi Puangmu, pada ko muitai. Fa illam takun tarahu, narekko de mulle muitai, fa innahu yaraka, iyaki bawanno makkeda iya Puangku naitaka. Iya kami tapake. Yakiki makkeda muitai Puangku, atau yakiki makkeda naitaka. Ah, iya ko yakini makkeda naitaka, iya kibani pada ko engka kamera CCTV. Iya ko kata bereki naitaka Puang Allah Ta'ala, naitaka roko, naitaka sujud, iya tu menyameng. Ri sesena tau de na matanre makamnya. Iya di ammengnge bangsa naku ya, jamanna tapake. Naitaka Puang Allah Ta'ala tato, naitaka mangolo memang sampai Allahu Akbar. Naitaka katabe, naitaka roko, naitaka sujud. Pada ko engka tau tudang, pada ko makkeda naitaka Puangnge, naitaka roko, iya tu menyameng. De na marejjing. Iya natu narekko iya tu menre tu marejjing tu Allah. Wah, wah, wah. Madari tu naulangi memang. Allah. Wah, wah. Mabbaca Fatihah ni teh, naulangi ngopi. Allah. Iyanatu paganggu-ganggu. Maega iya tu maega. Pattarega aja semakko tu mammulangi. Apa dena melo, ko dena sisumpu siseng. Iya to na sisumpuna Allahu Akbar. Wah, manyamani nasedding. Iya tu marejjing dipake iya tu. Jadi, iya pokero makkeda naitaka, iyanatu magampang. Jaji engka memang to tu tau mulle pake iya tu makkeda pada ko nitai Puanna. Nasaba Nabitta mato makkeda, "An ta'budallah ka'annaka tarahu." Kasiwiangiwi Puammu pada ko muitai. Engka tau mulle dapi iya, iyanaro pappula. Tapi iya ko de tu le dapi iyaro, makkeda Nabitta, "Fa innahu yaraka," iyaki banno makkeda naitaka. Dena gaccau gampang iya tu. Iyanatu magampang. Naitaka roko, naitaka sujud. Ah. Jadi iya tu yasengnge takwa, dena toli maringerrang tauwe. Paham ya? Jadi yasengnge takwa, dena toli maringerrang. Nasaba yasengnge paringerrang massu muttama. Tapi yasengnge takwa merasa diawasi oleh Allah. Nah, iyana riaseng takwa. Toli marasa laita ko Puang Allah Ta'ala, lai kontrol, itulah takwa. Jaji mitau tassala, nasaba naisseng makkeda tuli engka mitaka. Iya. Jadi idi mania. Iyaro nak nia e, ko de tapalai usolli, akkarabanni. Wakkattai massempajang loro, patanrakang makkaccio ko imangnge karena Puang Allah Ta'ala, Allahu Akbar. Iyami ko tania wettunna pakeki qadaan ko mabbasara e, ko maki mabbicara ogi, wakkattai massempajang loro. Hukum ni asara ujami patanraka karena Puang Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Apa biasa tu engka tau terlambat. Terlambat. Mangoto ibaratna maccio ko tauwe. Na de naleppa sapiri massempajang. Melo leppa cadi dinna makalele atina sedding. Senna lettu bolana pas assara. Pekkoni. Assempajang loro jolo. Tapi akkadani qadaan, saba taniana wettunna. Usolli farda salati duhri arba'a rakaatin mustaqbilal qiblati qadaan lillahi ta'ala. Aja takkada adaan. Iya ko adaan wettunna, iya ko qadaan tania wettunna. Makkeda itu matu malaika, assarani tania na loro, makkeda adaan. Ya, itu. Iya ko de tissa mabbasara, bicara gini, wakkate massempajang loro patanrakang hukum ni assara ujami karena Puang Allah Ta'ala, Allahu Akbar. Itu. Itu jadi magampang pa iyaro. Apa iya tu ka niat e tania sempajang, isaliwanna mi nonroi. Tapi okkomi niat e monro taggattu sininna ibadah. Apa makkeda Nabitta, "Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa." Tungke-tungke amalae engkapi nasibawai niat. Majeppu tungke-tungke amalae ilolongengngi sesuai aga yakkattai. Tapi penutup ya. Sininna jama-jamang agamae melo e tajama, pasisumpu manengngi ko niat. Niat e mitu nonroina ibadah dunia atau ibadah akhirat. Magi di tau linoe nangka le, magi di tau ogi e nangka lego-legota. Engka lego-legona pole to? Aga gunana lego-legoe? Onroang mappalempu nia. Iya ko to melo nasalai bola to massu pole pintu to tuda joko lego-legoe cinampa. Pakanjaki rampanna nyawae, ni pakanjaki abbujuna atie, naibaca doa perjalanan, nappa ipangolo. Maka degaga wakkattai ko sangadinna sappa ilurennummu, pancaji dia jama-jamakku jama-jamang, oh makkiappalang suri munri. Jokani. Magampang mo to. Iya ko engka pangojek, pangojek, paddara, paggalung, ko kudu pakanjaki niatta. Iya ko makkeda meka lo mangojek, bijang kemajara cicilan motor, gangka mau bangi tu cicilan itu dinaurusu. Tapi iya ko engka to melo joka makkeda meka sapparengngi dalle halala keluargaku, mangka magi-magi kasi nangka wedding nangka togi nangka to pake ko agamae. Itulah orang mengejar dunia, tapi dia mendapatkan akhirat. Sahabat ini menjawab, napa makkeda Nabitta, "Aku baru saja didatangi malaikat Jibril." Oke. Kada silalona engka malaikat Jibril poleika. Membawa satu obat, mengajar, bukan membawa, mengajarkan kepadaku satu obat. Siapa yang berobat dengan obat ini dan tidak sembuh, namo pake mabbura na de nasawe namo dottoro itu de to naburai. Itu jadi makkedai Nabitta, saya diajarkan oleh malaikat Jibril itu dengan air Al-Quran. Yakni air hujan di bulan Naisan. Ya, sengnge Naisan itu April. Nah, ini bulan April. Cuma air ini diambil, ipattimang langsung. Iya kene okku icappa na sengnge manyama cinampa na maega. De na cocok. Ndak boleh kalau sudah menyentuh benda. Makkeda okko isengnge ko spandek lari lokoro, de na cocok. Harus langsung dari langit. Itu dengan menggunakan wadah yang tidak pernah dipakai. Aja mo telli bakoro. Kantong plastik bawang na telli. Nappa tabukku bakoro e. Okkoni ro teppa kantong plastik e, manyameng toni palembang lokko botolo e. Nah, saya kasih begitu. Kalau Manado itu biasa palingan satu botol Aqua. Nasaba langsung ya poko bakoro loppo. Apa sadia memang itu bakoro loppo lima, tappa sijiji, okko coppo na sengnge. Okko gi palakna bolae, tataro yase tadang. Iya na bosi. Alani. Iya, nappa tadoangi. Assempajang sunna hajjaki dua rakang. Iya, ko de na gaga sadda makanja ko matinro manenni anakta. De na gaga suara. Atalani ko bakoro e. Makanja ko ki bakoro idoangi, pura idoangi nappa palembang lokko botolo e. Jadi, tadoangiwi aga baca Suratul Fatihah. Pammulanna iyaro Fatihah jolo, akka 70. Nappa Qul Huwallahu akka 70. Nappa Qul A'udzu Birabbil Falaq akka 70, Qul A'udzu Birabbin Nas akka 70. Ayat Kursi akka 70, nappa Qul Ya Ayyuhal Kafirun 70 kali, nappa itutu salawat. Iyanaro yaseng air Al-Quran. Namo tataro 5 taung, de to na lumu-lumureng tu. Sampai 10 tahun itu tidak berubah. Dan dia bisa lebih bening daripada air Aqua. Iya metto ko okki botolo e lai doangi, lai ita-ita iya tu berubah. Berubah itu warnana dari kekuning-kuningan keruh menjadi bening. Makkomui doangi na berubah. Saya sering itu, hampir setiap tahun mendoakan itu. Yang paling banyak itu 1 tahun kemarin di Wamena. Nasaba usuroi jamaah, paka tadaki, nappa tadoangi. Oh, pada mapattima wae bosi, nappa natilo kamaraku. Lebih 100 botolo, nakku mate kali. Mancaji massuronga pante loppo dua, lo do maneng itamo koro, malah mana kadera wenre massulekka nappa udoangi. Itu hampir satu derum. Udoangi. Saya lihat itu air itu berubah. Karena saya nyalakan lampu, kemudian mendoakan dengan memperdengarkan suara lafaz Al-Quran. Berubah itu. Berubah warnanya dari keruh itu menjadi bening. Ya, ku ipatama ko botol Aqua, na ipasideppe air Aqua, de nissengi te makkeda wae bosi. Itu. Kenapa? Karena memang itu air luar biasa. Dan itu kalau sudah berubah warnanya, itu sudah jadi obat. Namo tataro sitaung de to namarigaga. Aga barakka'na? Iya ko engka tau degaga wijanna pura mallakai, pura mabbaine na dega anakna, tasuro minung itu. Suruh minum. Jangan dipanaskan. Aja tanasui. Tapi carana inung itu maghrib dengan subuh. Selama 7 hari. Engka tau panrita makkeda jangan mulai hari Rabu. Paling tidak mulai hari Senin, Kamis atau Jumat. Ko pamulai inung. Jadi, namo tu sitongenna pamula mabbura, makanja to ko tania esso Senin, esso Kamis, esso Jumat. Karena kenapa? Saya pernah tanyakan ke ulama hikmah, magi na esso de nabbura te ko esso Rabai? Makkeda Nabi Ayub itu kena penyakit di hari Rabu dan disembuhkan di hari Kamis. Jadi, eppa nabi esso Raba maneng nakenna ilasa. Engka isembuhkan hari Jumat, ada yang disembuhkan hari Kamis. Iyanaro nala dasar tapaul. Tau matotta riolo nala sennuangengngi. Makkeda aja na iyaro monroi mabbura, esso nonroi malasa nabie. Gitu. Makkiro. Padahal kan tidak ada janunya to, nala sennuangengngi. Iya, ko meki mabbura, makkeda tua, takut to malasa, nanti mina lo rumah sakit, muattengi lo rumah sakit, araba, aku to mati naku bajai. Ndak mesti gitu. Cuma ulama-ulama hikmah itu begitu, ada pengaturan-pengaturannya. Pada itu ko Juma'i, kada kega bettu makanja ko Juma'i. Iya, ko macawe Juma'i, sibawa pura majjumata, makanja ladde. De tu gaga mulai ko ele ko Juma'i, wedding kamu tu mulai subuh siseng. Iyana tu apa ko engka botti ko Juma'i, tette 11 dia tu napakkawing, ustaz e nana dodoi. Elo maka topa. Iya, rata-rata itu, apalagi ko pake sanro-sanro te. Magai. Makanja ko macawe Juma'i, nasaba noi malaikat rahmat untuk sholat Jumat. Purai majjuma tauwe matu, engka mopi malaika e de narewe, makanja tu iya tu. Makanya rata-rata orang pindah rumah baru itu sesudah sholat Jumat. Makkiro, okkomi tu perhitunganna. Makana makanja, makanja, nonroimi malaika, megami malaika, millau doangengngi. Kan makkiro. Nah, iya. Jadi, pada itu gaga tau lette bola baru mangaribi, engka gaga. De gaga. Nonronna setangnge. Tette 5 massuni setangnge. Iya, melo i masiang, massuti setangnge. Itu kitonunna. Jadi, makanya ulama kita itu dari dulu itu karena sudah tahu ilmu alam. Nissa to itu perputaran waktu ya, makkeda, oh, iya ko wettunna no malaika e, tette seko e. Tengah benni to, pa isuroki moto massempajang tahajud. Melo i subuh, no si malaika e. Aja matinro koro, pura assara, aja matinro, nasaba mega laso ko tu. Itu sudah diatur para ulama, dan karena memang ada kaidahnya. Cuma idi demi ni rulle baca mana si pasikanna-kanna mana nya ro. Tapi karena orang tua dulu itu ilmunya banyak, maega nonroi magguru, nagguru ini ilmu najinge, nagguru ini ilmu tasawuf, nagguru ini fikih. Sehingga dia bisa koneksikan. Pada mi dottoro e, iya nampura marru'ya, magguru ru'ya, nagguru to dottoro, nagguru to mappessa, tanpa nissa ko nasai memi ru'ya iya. Iya ko dottoro anu nasai memi operasi ya. Iya ko anu ya nasai lesse mi ura'na memi pessa. Itu padahal iya ko lesse ura'na, pessa bawani. Bettuanna tini lo ko pangessa, naparewa. Itu iya mi ko makkeda melo ibadah. Alengi dottoro. Itu iya mi ko atama, engka ga tau atama-tama lo dottoro. Degaga tau natamai setang, nappai tilo dottoro, tilo rumah sakit. De nissa gile paling kana sonti, bilang mekko. Kana sonti mana aja nangaru. Engka mato dottoro na yatu tau tama-tamange, itu aku tilo ko paru ye, paja ko setan, ikalamnya ko setange. Nah, kalau mi setan, ko engka tau tu setan mata yase ini di. Iyana tu ampai paru ya de na sembarang. Nangka paru ya tuli kajili-jili ai de. Iya, nasaba mage iyaro setangnge ka makoro. Ya ku yase tingkatanna na idi de. Ibacangnge ya kursi yolo ke lettu ya kursi na ya paru ya. Maka dari lalo maka apa la ini pelajar ini. Mage yase. Iya, iyana tu ampai Imam Malik ni tau ladde setan nasaba akkadua ina patamma korangnge sesso siwenni. Jadi, saya kembali. Makanya ini tadi, air hujan. Ya, bamoro tabacanya. Dan itu satu kali duduk. Dena cocok makkeda, gangkana jolo kudu alang. Bani pema pasti upaterrui. Dena cocok. Dan tidak boleh lebih dan tidak boleh kurang. Matanrang matotu. Iya ko dena berubah warnana, tuli malucca, istilahnya agak keruh, berarti suratul Fatihah yang kurang. Iya ko samanna engka roppona ilala, pi goccangi makko samanna engka roppona ilala, berarti ayat kursi itu yang kurang. Iya ko pada ko engka minyakna, berarti surah Al-Ikhlas itu kurang atau lebih. Nah, dena na cocok ipake tu ko engka kurang salah siddinna atau lebih. Makanya memang harus dihitung pas itu. Tidak boleh lebih dari 70. Maka gampang, tasbih bana tapake, aja na yari pessa-pessa, Pak, maderri lupa ke tipessa. Makanja ko engka tasbihta, talengi pembatas, maka dawo gangka ya 70, tabatasi nyokoro. Nappa tabacang. Nadapi siero bacang. Saya itu kemarin membacakan karena agak tenang. De umalessi baca. Saya itu baca mulai jam 1.30, hampir jam 2 malam, itu sampai imsak baru selesai. Iya. Karena saya baca betul-betul pelan-pelan membaca. Iyo pokok ibalai, sijammi lebbi cedde. Sijammi lebbi cedde ko ibalai. Apalagi waktu keluar dalam lam yalid, lam yalid, keluar dalam lam yalid, lam yalid. Tapi mesti bersuara. De nawedding engka suara tamaiwi. Makanya kemarin saya tuh di Papua, tiap hari biasa ketahu mabuk, kagora-gora. Jadi saya perhatikan, wenni aga na aman. Oh, ternyata kalau malam Jumat itu agak aman. Nah, itu. Jadi saya bacakan di malam Jumat. Itu sampai selesai. Tapi itu luar biasa. Ada beberapa jamaah itu menelpon, "Weh, terima kasih banyak, Ustaz. Luar biasa, karena itu penyakit kankernya itu bisa hilang." Cuma, iya ko pura tadoangi, sembarang mo tau minum itu, karena di bawang. Nigi-nigi taleng. Dan itu harus diminum selama 7 hari. Setiap sore dengan subuh berturut-turut, tidak boleh terputus. Iya ko tau degaga anaknya itu minungi, yaleng isyarat langsung itu. Ada jamaah saya ini yang dari Sorong. Jadi, degaga si anakna, belum diberikan keturunan. Suruh minum, saya doakan itu, kemudian suruh minum. 1 minggu itu saya pulang ke sini, baru dia menelpon. Maka engka isyaratna, Ustaz, suruh petunjuk, ambil anak begini, anak laki-laki, dia lihat itu narengi, rengi anak-anak orang Papua. Maka daka suruh ni mala anak Papua na piarai. Wah, marejjing apa aku ya tiala. Kakak, ndak, suruh jamin saja. Jadi na jamin, alhamdulillah 1 minggu setelah itu istrinya hamil. Jadi itu isyarat langsung memang. Jadi makanya itu gurutta, iya ko minungi, de nadapi 7 esso tu nengka petunjuk. Iya ko muitai engka anak-anak aroane pole ko, sappa ko anak aroane mupiarai, aja na makkunrai anak aroane mupiara. Nappa yaleko keturunan. Iya ko mannippi ko napolei anak makkunrai, anak makkunrai mupiara. Kecuali mannippi ko hamil, kemudian hilang, berarti ditakdirkan memang tidak bisa punya keturunan. Jadi meto gaga totomu mappunnai wija-wija. Iya. Jadi itu anunya. Jadi itu suami istri minum kalau yang ini. Kemudian fadilahnya air ini, makanya biasa dulu taruh. Iya ko inungi selama 7 hari, itu Nabi mengatakan engkau akan terbebas dari penyakit sampai 1 tahun ke depan. Tapi itu ko inung itu, Pak, itu kalau kita buang air besar, itu kayak bau hangus. Karena itu memang membakar jin dalam tubuh. Iya. Jadi mabbau makku tuh, pappada iya tu anu pura itunu. Itu kalau keluar itu, kalau kita minum itu, dan ndak usah dipanaskan. Cukup sedikit, namo tasiteggo mi tinung setiap pagi dan sore. Itu luar biasa itu manfaatnya itu. Makanya saya, dan kan tinggal beberapa hari, ini ko dena nabosi sabarani. Ini ko bosi mopi. Iya, Fatima memang ni, ini nak dongi. Aja na taling ustaz, mega masa berapa hari yang lalu menelpon, nasa ubawangi la bolata. Iko nak dongi, me pada rasa-rasa ki. Desa di desa sedih yaki ustaz tu ya dongi. Iko bawang. Ada ke ustaz si melo na dudungi. Kakak ya ko de mulle dongi, lagi pu imang, pu imang kampung ya, makanya iko dongi cede pu imang. Iya, sebenarnya ndak lama ji kalau kita bacakan gitu. Iya, cuma kau baca santai betul, nah itu. Iya. Jadi itu namanya air Al-Quran. Tataro ya kong kataki buat tataro. Namo monro 10 tau de tona lumu-lumureng. Ada di rumah itu sudah 4 tahun lebih itu. Saya cuma tes saja. Sedikit itu saya simpan 4 tahun. Dena lumu-lumureng. Tuli makkomiro agak bening, tapi itu sedikit saya simpan. Biasa, memang saya tidak habiskan betul. Karena biasa ketemu miloi saya tidak kasih. Karena memang untuk dipakai. Iya, kono cedde mi melo ya bere kecappu. Iya, mpe upak guru ki, mappamulai bacana, tata caranya. Nasaba biasa wettukku makkuliah, biasa ubalu. Saya balu, sampai 5 juta itu saya jualkan satu botol Aqua itu. Nasaba de metto nulle missengngi te makkeda wae bosi. Iyako makkedai lambung, ya mana tu tala. Engka makkeda penyakit ma, ya mana tu tala. Biasa poda makkeda aja muwaja, aja tawaja, iko de nasau. Yang penting pitu ngesso tinung. Aja mu tawaja, tala mani jolo. Saya suka dulu kasih tahu begitu. Nah, cuma lama kelamaan saya ndak anu lagi karena saya ajarkan ke masyarakat. De, terpakai karena itu ilmu ndak boleh, saya mengatakan ndak boleh sembunyikan. Kan sebenarnya kuncinya di situ, Pak. Rata-rata orang yang mengobati itu yang tahu atau ibaca, enggak. Termasuk kan ayat, doa ruqyah kan ada. Ketika Rasulullah diruqyah oleh malaikat Jibril tuh, namo de tala paruqyah sitongenna. Iya ku iya tu ya pala, nibaca ketellu. Iya ko de nassu jingnge, terbakar itu di dalam. De mi napagguru paruqyah, ada doanya itu. Ketika malaikat Jibril meruqyah Rasulullah tuh, kan pura ruqyah Nabitta. Ketika dia kena sihir. Makanya malaikat Jibril datang meruqyah, membaca doa itu tiga kali. Itu ada di Sunan Abu Daud itu. Iya ko parru'ya, napagguru ki ero kan de' naru'ya. Nggak makin aneh itu, Pak. Cuma saya tidak bongkar, makanya matu parru'ya, we, nabongkar dia rahasia. Kan itu. Itu yang sering saya baca, Pak. Ketika matana saat tinggal lele, maderri matana maka saya baca tiga kali itu di air, kemudian saya minum. Dan memang dikatakan di dalam riwayat bahwa siapa yang membaca doa ini yang dibacakan oleh Jibril kepada Rasulullah ketika Nabi kena santet, dia mengatakan Nabi kena santet. Makanya itu yang dibaca tiga kali. Malaikat Jibril yang bacakan itu. Makanya ketika memakai doa itu kita tawassulnya ke Rasulullah, baru tawassul ke Jibril. Bacakan Fatihah Nabi, bacakan Fatihah malaikat Jibril, baru sudah itu baca tiga kali. Itu dipakai. Oh, itu makanya kau dia nasujinge, terbakar itu. Itu ada itu, Pak. Jadi cuma saya tidak bongkar. Saya kira cukup sekian. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, itu sempajangnge apa? Baca, kedo, itu baca, kedo, berarti gerakan. Kemudian paringerang. Iya paringerangnge natambai tau panrita cidi makkeda appejeppuang. Iya sappejeppuang, makkeda iya to massempajang yakini makkeda lettu. Itu, yang kero. Iya niat ewe tellung rupa. Tellung rupa niat. Engka tu matu tau mappangewangi, jaji meloka pangolongangi, supaya aja tappangewang. Nomoro siddi, engka tau makkeda iya tu niat e de tona parellu ibaca. Iya to ko na bolae melo lao massempajang. Na iya to kan niati makkeda meka lao massempajang loro ko masigi e. Iya mula tu na masigi e langsung bano tabbere. Aja mubaca usolli. Kira tu pendapat makkoro. Biasa ki runtu tau makkoro kan. Ah, iya tu napake. Cuma iya tau panrita e puadai makkoe alena pangulutta Imam Malik. Na iyaro alena pangulutta Imam Malik mancaji dasar i, makkada to majjenne memang okko bolae, nappa to lao masigi e. Ero? Jadi aja najjenne kenna masigi e, yala onro majjenne. Okkoki bolata majjenne. Itu majjenne memang na. Nappani ko to lao masigi e, lai jagaiwi pakkitae, aja na to rikajili-jili. Ijagai toi timue, aja na mabbicara ko tania sikkiri, baca Quran. Jaji to cukup mi mallalang, to massikiri. Ko to pura narona mannia, ako boleh makkeda meka lao masigi massempajang loro. Gitu. Ina to latu na masigi to kera dere bamani Allahu Akbar. Nasaba pura memang ni mappasisumpung istilahnya. Engka mola iyaro tapi dena pada-pada. Capu pelo na tellu patang opi saliwenna masigi na pertama. Langsung bani katabbere. Itu kira. Alena pangulutta Abu Hanifah, iyaro niae pi jenne. Engka masalah matu apa? Iyanatu nengka pendapat makkeda, narekko purai ipake majjenne, purai ipake massempajang jenne'na sempajangnge, de nawedding ipake mangaji. Oke. Jadi, misalna majjenneki untuk massempajang mangaribi, nameloki mangaji, laoki majjenne, memang apa jenne sempajang na tajama. Iya, iya, Abu Hanifah nanya. Nappa nia ko puraki massempajang mangaribi, de nawedding ipake jenne'na sempajang mangaribi, massempajang issa. Namo de na batal, tette de nawedding ipake. Iya na puraki massempajang mangaribi, assuki massempajang majjenne, nappa massempajang issa. Iyana pendapat. Engka kamma matu paddakwah tangkalinga, makkeda iyaro jenne'e ciddimi wettu sempajang. De nawedding ipake massempajang loro jenne'na sempajang apa kasa? De nawedding ipake massempajang asara jenne'na sempajang loroe. De nawedding ipake massempajang issa jenne'na sempajang mangaribie. De nawedding ipake mangaji jenne'na sempajangnge. Makkutobaro pemeng de nawedding ipake massempajang jenne'na ngajiangengnge. Enaro pendapatna Abu Hanifah. Nasaba iyaro niatna wita menurut penjelasanna tau panritae, iyaro niatna Abu Hanifah ko melo massempajang ina okke jenne'na. Na de to nawedding to majjenne ko de natama wettue. Nggih, iji tamapi wettu sempajangnge to majjenne. Salah ga Abu Hanifah? De na salah. Nasaba parellu itapahang. Iya Abu Hanifah, kenri monro, okkui Irak. Irak nonroi, onrona Saddam Hussein almarhum. Na iyaro Irak sibawa Madinah siabela ladde. Na iyaro wettunna Imam Malik, Imam Abu Hanifah, ulama pertama. Alena tau panrita pammulatu. Taung 80 hijrah, najaji. Berarti 70 taung matena Nabitta. Nappa jaji. Jadi, makkeda kamaki Abu Hanifah siruntu Nabitta, Imam Malik siruntu Nabitta, Imam Syafi'i, Ahmad bin Hanbal, de siruntu Nabitta. Nasaba Abu Hanifah lagi tau panrita pammulang, 70 taung matena Nabitta, taung 80 hijrah. Nappa jaji. Okki Irak jaji. Na iyaro wettue depa gaga kitta haddese yoki pappada makkokoe. Engka yaseng Sahih Bukhari, engka Sahih Muslim, engka Sunan Abu Daud, engka Sunan At-Tirmizi, depa gaga. Engka Al-Muwatta Malik depa gaga. Depa gaga haddese yoki. Napala maneng mopi tauwe, engka mo tau moki. Okki hadesa tapi okki Madinah monro. Siabela ladde, na de'pa gaga kapala luttu. Oto de'pa gaga. Untae lagi marejji napake te nyarangnge. Iya jaji, iya ko engka pendapatna matu, de napada pendapatna tau panrita maddioloe, wedding jaji de'pa nalolongengngi hadesana. Makkiro. Tapahangi. Jaji kiro monro, de'pa nalolongengngi hadesana. Nasaba Imam Malik mana tu tau panrita mazhab, moki kita hadesa pammulang yang disebut dengan Al-Muwatta Malik. Iyana Al-Muwatta Malik kitab hadis pertama. Imam Malik moki. Iya dia membukukan hadis pertama. Kemudian, aja tu mappangewang okoro, tapi makkedani Imam Syafi'i, iya jenne e, ciddi jenne, wedding ipake massempajang lima wettu. Lima wettu, majjenne ki massempajang subuh. Natakko de'pa nabatal naloro, pake si. Sempajang loro, de'pa nabatal nassara, pake si massempajang assara. Mangaribi na de'pa nabatal sempajang, de'pa nabatal jenne, tayaro na pura majjenne sempajang subuh. Pake si massempajang mangaribi, iya ko de'mopa nabatal na issa, pake si massempajang issa, narekko de'mopa nabatal na subuh si, aja na mupake, apa maksimal, engka to makkeda tellumi. Tellumi wettu. Okkoni monro perbedaan pendapat. Kemudian, iyanna mua tayammengnge. Tayammengnge, de nawedding ipake dua sempajang. Sepakat massamaturu tau panrita pappikie, makkeda ciddimi wettu. Iyako mattayammengngi massempajang loro, batal tak batal, mesti mattayammengngi pemeng massempajang assara. Iyako jenne, napalaba tau panrita. Wedding dua sempajang, wedding tellu sempajang. Wedding tu ipake mangaji, wedding tu ipake massempajang. Siang penting pura ko majjenne. Makkiro. Jadi, okkoni tu na berbeda. Abu Hanifah na berbeda, nasaba de nalolongengngi hadis. Bahkan engka pendapat tau panrita pura ubaca, makkeda alena pangulutta Ahmad bin Hambal. Ahmad bin Hambal marepa jenne'na sempajang mangaribin, 30 taunna. 30 taunna jenne'na sempajang mangaribinna napake massempajang subuh. Selama 30 tahun. Tabayangkan iyaro de natinro selama 30 tahun setiap malam. Iyanatu ampai alena pangulutta Ahmad bin Hambal ini tau dada setang. Apa akkeppai temma koranna siesso siwenni. Akkeppai temma koranna. Iya ko mangaji ko purai subuh temma naloro. Iya ko nabaca ko purai loro temmai na mangaribi. Iya ko purai mangaribi napatemmai sebelum matinro. Purai ro matu matinro moto massempajang tahajud napatemmai. Jadi, makkeda weddiga, engka ro panrita mullei, ku yalengi kemudahan. Iya ku bangsana tame mangaji nami patemma wedding satemma ko kudu Allahu ikan rusu. Itu, jadi, iya ko iya roya, engka narampe gurutta Kali Sidenreng almarhum, makkeda engka tau panrita ko Sengkang, pakkapala korang, ko sadia Sengkang, riolo mero, wettunna mopa alena magguru, gurutta Kali Sidenreng magguru mopa ko Sengkang, makkeda nulle patemma korang yang kedua. Kedua mi napatemma korangnge siesso. Jaji, iyako mangajiwi ko purai subuh, temmai naloro. Purai loro na mangaji, temmai sebelum, ko moto ni mattahajud na temma-temmani. Jaji, kedua temma koranna. Nah, iyo widi ni ko ramalangi na temma ciceng. Namo iyaro pada tommi barung-barungnge. Itu biasana, tapi tasukkuruna tu mappatemma koranna. Kemudian, iyana Ahmad bin Hambal e, nasaba engka memang to haddesa polokko pangulutta Aisyah, makkeda iyaro Nabitta marepa jenne'na sempajang mangaribinna, napake massempajang subuh. Iyana napake tau panritaewe, de nalolongengngi alena pangulutta Abu Hanifah, sehingga berbeda pendapatna sibawa tau panrita maddimonri. Makkiro. Jaji engka kamma matu paccarama tama ko kampotta makkeda, de tu nawedding ipake jenne'na sempajangnge mangaji, atakkaraki go pendapatna na Abu Hanifah nabaca iye. Gitu. Teman, taissenni, de nattapangewang. Iyami ko de tissengi makkeda, wah, pendapat baru sih, padahal de na baru mettani, idi mi nappai lolongeng. Makkiro. Jadi, makanja tu ko tapaham manengi makkeda, oh, engka memang pendapat makkoro. Engka mi ko agamata yaseng jaddidul wudu, mappakabaru jenne. Kega yaseng mappakabaru jenne, de narusak jenne na to majjenne. Oh, iya, makanja. Makanja. Yalengngi cahaya iyatu tauwe pada cahayana uleng tipu. Iya matu ko sori monri iyanatu tau yaleng cahaya ko Puang Allah Taala. Materrang. Iya, materrang. Apa iyatu jenne e nurun. Al wudu nurun. Iyatu jenne e cahaya. Iyanatu nakkeda Nabitta iyatu bekas-bekas, yasengnge bekas. Iyaro nagessai jenne mattappa matu ko sori monri. Iyatu iya ampai ko majjenne ka ede atu na okko mi bawang tellu lampa lao pakoe. Imam Syafi'i makkeda yang penting marica tellu lampa ulua. Namo de noppe, namo ko mi cakkongi pakoe. Purani bahas wettunna bahas jenne to. Iya ku iya majjenne ina usapu manengi haulukku napawala do cilikku. Magi usapu ulukku, na iya ko iya makkeda haddesa na melo ibaca ro makkeda, maccahaya matu iyaro purae nagessa jenne. Iya ko tellu lampami. Napadani atu milla-milla ni atu. Yo poko marica maneng hai, namapute maneng ro matu. Makkiro. Iyatu ampa iya lau sapu maneng ulukku makkeda, iyaro maccahaya pita maneng. Itu apa ko tellu lampami maccahaya, ai madodo. Iyanatu ampai, sapu manengi. Ko to majenne. Jadi, makkiro, faidana mi Allah. Tapi namo tellu lampa, ko Imam Syafi'i asali. Makkiro. Kemudian, niat. Makkedaka onna engka manniat ko memang ibolana. Engka to manniat iya ko majjenne, iya ko Imam Syafi'i de nakalala. Iyana de namakanja tettommu, mupangoloi atimmu, mupakanjaki rappanna nyawamu, nappa ko mupallebba niat e, okko itu makanja ladde. Okko itu makanja ladde. Nasaba mage, genrupa ko patarone Imam Syafi'i. Engka niat at-talaffuz bi niyah. Lai palla-pallani niat. Palla-palla, bettuangenna, napakedo atimu. Iyanatu nengka baca usolli. Ya toh? Tapi iyatu niat e tania sempajang. Tapahang ya? Tania sempajang niat. Apa isaliwenna kataddere nonroi? Iyanatu ampai niat e wedding madicarogi. Apa tania sempajang? Tania sempajang. Maka nakamaki iyaro niat sempajang tania. Isaliwenna nonroi. Apa iya sempajangnge katabbere pammulanna bere selleng tutui. Nah, sebelum katabbere ki to mannia, iyatu ampai wedding mabbicarogi, apa tania to sempajang. Nah, jaji iyako engka tau parotesi makkeda, maje nengka tu ibaca usolli, ajana, nanamoje tidi, tau biasa makko to. Maderri engka tau ko cakkaruddu nasaba meloka matinro. Mata nallo bawang na matinro, aja muappau-pau. Makanya cakkaruddu kasa ini ka matinro, niatna iyaro. Malam yang kagulu engka to tau deaga na pau-pau lappa bawang mi mangerro. Begitu. Padamu itu tau melo massempajang. Engka tu baca usolli farda salati duhri, engka to, makkeda Allahu Akbar. Makkiro. Jaji aja na tappangewangi. Makkedani Imam Syafi'i, iyatu ampai Imam Syafi'i mega napake NU. Jadi, aga senna, Majelis Taklim Muslimat, Muslimat NU, tapake iya. Iyanna mo isaliwenna iyaro, ko de tamelo idi mani bawang. Tapi engka kuncina ko iya matu pole kesimpulan. Makie, iya ko ibaca usolli fardu salati duhur. Ibaca ipalla-pallangi niat. Manyameng ri sesena tau nappai magguru. Eto? Apa marejji mappangolo? Marejji mappangolo. Pura piyaro nappa Allah. Iya ko ibacani Allah, ipateddeni pakkira-kira linoe, nipasisumpung alewe ri Puangnge, iya ko de nagaga ingerrang sangadinna Puangnge, paringerranna iyatu. Katadereni. Iya ko de tulle mola iyaro, engka makanja ladde. Menurut pendapatna tau panrita di ulama Syafi'i. Tega, ipatamai niae okko ilalenna katabbere. Ah, iya marejing-rejing. Jadi, upakoli ki pemang. Ipatamai niae okko ilalenna katabbere. Iya ko to makkeda Allah, okkoniro yattokang ati usolli farda salati duhri arba'a rakaatin mustaqbilal kiblati adaan makmuman lillahi ta'ala akbar. Ipatamai. Kita coba gare. Allahu Akbar. Okko ritaro. Allah, okko ripatama. De naleppakangi lillah, atto ati mipake. Iya nitu ko de namajatta, malampe ladde ya ana. Allah. Malampe ladde nitu. Masalah nitu. Iya nampai makkedaka, iya di tau de namajatta, bateta mappangolo, appangoloki riolona katabbere. Tapi iya idi majattaena, tapatamai niae ri lalenna lapas Allah, ri lalenna takbiratul ihram. Dua laleng. Idi menikeng metola. Gitu. Pak, de je tu na cocok ukuratta yukurukang tauwe. Iyana ukuratta melo yukurukang tauwe tu maci susah itu. Gitu. Iya tu ampai imangnge ko to marimang, iya nangka tau matoa imonri. Aja na malampe, namo pakkapala korangngi 30 gesso aja. Tania alewe tu yala pangadu. Makmungnge. Tania alewe, iyana natu nangka sahaba, kadegai Nabitta, na alena mancaji imang, pakkapala korang apoha. Mancaji imang, mattangangi massempajang, nangka na denni terri. Terri anakna iyo na apa makmungnge we, makkunraie. Na tapi makkedai, iya je sempajangnge patterri anakku e. Atau upatterrui. Na patterrui sempajanna. Pura mani massempajang, nalottanai Nabitta. Makkeda, "Ya Rasulullah, maga ko makkuiro? Ko mattanganga massempajang, naterri anakku. Walagi anakku ro napaja terri atau upatterri sempajakku?" Tappa makkedani Nabitta, "Niga imang?" Tappa imangnge yakkutanang, "Niga imang?" Ollirang ero? Yollirang imangnge, nakkeda Nabitta. Natanai makkeda, "Maga sempajanna imangnge wettunna terri anakmu?" Nasa makkomoi. Tega perubahan. Nasa, de namaponco bacana, nasa de. Ah, ipodanni imang. Iya ko imang ko makkuaro nangka nana terri, aja namalampe bacamu. Itu imangnge tu de nawedding alena nala ukurang. Iya nangka na tau matoa tenre-tenre uttuna makkua imonri. Aja napa masussa itu. Nah, jadi penting, apalagi ko wiring laleng. Na jalan poros lo Juppandang, jalan poros Palopo, nengka kasi tau leppa massempajang loro. Idi imangnge aja na malampe ladde. Aja na malampe ladde nasaba magi engka tau maseka ko tu leppang. Aja yo ko ilalang pesantren, na de'ga tau maseka ko tu. Ko ilalang pesantren ko ni meko baca sidi geso itu mani bawang. Iyanna mo narekko isaliwangi, aja. Itai keadaanna makmungnge. Nah, iyaro, iyanaritu imangnge pa alena sapiri. Pada mija tu sapiri oto e. Iyana engka tau matoa wetta mulureng aja lalu paluppa-luppa yo to mapeddi wetta tu. Kiro. Jadi iya ko tau malolo, anak-anak malolo manammu, bala ko mario tu ko mabbala ko. Jadi iyana engka tau matoa ko tu ai. Tuli kagora-gora tu. Malessi ladde, mana malessi ladde. Pada mija ko toroko aja na tu tappetta-petta. Nasaba iya tu tau matoa e nappai kasi mewai alena. Iyana pura mallokko muttuna maderri mangilu. Aja muabbala-bala. Iyana tu, tapi engka to tu janna sempajang tatongka-tongkang. Makkeda Nabitta, iyana tu sempajang makko itu de'ga itu makninana, lailullungangi matu iyatu sempajanna ko sulu monri, nappai rimpaka lokko rupanna. Itu passempajang. Iyana tu ampai mitau ladde ko tu tau tatongka-tongkang itu. Massempajang. Apa iya tau iya, engka meto makko, Allahu Akbar, sami Allahu Akbar. Dessa kada ku iya mage na baca. Apa siterru-terru mi. Jadi, ini pentingnya. Kemudian, rio kabe mania e. Jadi iya ku Imam Syafi'i, iya punya nak dua he. Tabaca usolli, de tabaca usolli, tapalla-pallami apa makie. Iyaro nia e tugasna atie. Atie punna tugas. Eto? Jadi iya ko to ati mi nia e, napalaba tau panrita e. Tapi engka pakkutana, pakkutani. Di ulama Syafi'iyah, makkeda, nia e mitu pallaisengngi rupa-rupanna sempajang. Nia e. Mega tana iki. Aga bedana sempajang loro siba sempajang asara? To? Nia. Aga bedana sempajang sunna tahiyatul masjid siba sempajang sunna jenne? Na pada-padamu dua rakaat. Nia. Aga bedana ko imangi siba ko makmungi? Nia ini. Aga bedana ko wettunna siba tania wettunna? Sempajang loroki tapi na asara mani tajamai. Nia ini to, apa pada-pada patanrakangnge. Iyana tu nakkeda Imam Syafi'i, iyana masalah-salah nia, masalah sempajang. Coba kali. Engka tu tau makkeda deni palla-palla nia, mannia bawang, ya ko de mupalla-palla ni aga memang iyaro. Ko de mupalla-palla. Maga iyaro nia. Mulle ga pakkalu makkeda massempajang, makkacoga ko imang sempajang loro jama, mulle ga. Jadi makkeda, iyana tu apa makkeda tau panrita. Iya ko mumannia ko, mubaca iya usolli ilaleng ati togi ha, mupalla-palla togi ha, mujeppuiwi. Makkeda dena natassala-sala. Iyami narekko de mupalla-palla iyaro, bettuanganna de mupakkalu iyaro nia e pilalenna atimu ko ati de mupake, masala-sala itu. To? Cuma engka mi tau panrita makkeda ya okko bolaku mannia. Ina deanna kalangi Imam Syafi'i, makkeda Imam Syafi'i. Iya sange nia, tatopi melo massempajang, apa iya ko bolae nia mi melo massempajang, tania nia sempajang. Tegere. Iya ko ki bolae nia mi melo massempajang. Iya ko ki masigi nia sempajang. Kaga tau makkeda ko bolaku mannia, kan nia melo melo masigi itu. Nia mi melo lo massempajang, kegi ni monro nia nassempajang. Makkeda iya ko tettono no makanja na lempuna tettonge, pangoloi atimu ri Puang Allah Taala, pakanjaki rampenna nyawamu, iya ko makanja ni pappeneddimmu, pammulaini. Aja muterburu-buru, apa engka tu tau depa na makanja tettona nasolli. Itu kan. Makkiro. Iya ko iya, idi mani bawang, keke tatta. Nah, itu. Iya mi nia he. Kemudian, selesai nia, doa iftitah. Iyaro doa iftitah e, mega to rupanna. Pura lo baca-baca pilalenna kitta'na Profesor Doktor Wahbah Zuhaili, 12 doa iftitah. 12. Siaga ditapala? Allahu Akbar kabira. Ini wajjahtu. Allahumma ba'id baini. Iya. Iya tu ko ku Indonesia, masaworo narante te makkeda ku Muhammadiyah, Allahumma ba'id baini. Eto? Iya ko NU, Allahu Akbar kabira. Eto? Makkuye. Engka tau panrita pura talitiwi. Nataliti tongengi nasaba 12 doa iftitah. 12 ibaca. Tapi ubasangi sunna nia. Sunna nia. Sunna ya doa iftitah, tania wajib. Ya ko de tabaca, de nabatal sempajangnge. Makurang mi apalanna. Eto? Ka iya tu pahalae okki bacai monro. Pahalae okki baca ya, iya ko malampe ibacata, maegai kapalatta tu. Apa iya tu baca Korangnge, siddi mi lapala tabaca laleng sempajang, 150 palanna. Iya namo tu makkedani Yasin, Allahu Akbar. Akkana, to? Tapi tau patu kunrunna ko iya mitu mana baca. Ije, apalani? Paringngerangnge lari lokki akhlak e. Lari lokki ampewe. Iya ko makanja i paringngeranna te ko massempajangngi, makanja tu ampena. Makanja. Iya ko makurangi paringngeranna bacana mi malampe, apalanna mi maega. Sisalani ya. Apa iya je sempajangnge, Pak Bu, tania pakkasiwiang marru. Makkeda kammaki nabitta manenang ka sempajang de. Nabi Isa mopa naisuro massempajang. Nabi Adam massempajang. Nabi Musa, Nabi Zakaria, Nabi Yahya, Nabi Ibrahim massempajang maneng. Maryam massempajang, indo'na Nabi Isa. Massempajang. Jaji aja takkeda sempajangnge Nabitta maneng engka sempajang, de. Ina sininna Nabi engka maneng sempajang. Makanya Nabi Zakaria kan massempajang. Wa huwa qaimun yusalli fil mihrab. Kan ayat to? Pakapala Quran. Napala kapa? Wa huwa qaimun yusalli fil mihrab. Tettongngi massempajang ri lalenna mihrabna. Jadi massempajang Nabi Isa, napau to makkeda saya diutus untuk, nautusuka Puang Allah Taala untuk massompa ri Puakku, mattumali ri indoku, tettong massempajangngi, mapparentangi sakkai. Nabi Isa massempajang. Jadi, iyatu sempajangnge tania pakkasiwiang baru. Engka kamma tau makkeda pole mani mammeraja Nabitta nengka sempajang, de. Na okko mopi Madinah, okko mopi Makkah, yala Nabitta, naipallaleng lao Madinah, leppang memang massempajang. Leppang memang massempajang, leppang okko Baitallahmi, Betlehem, massempajang toi. Leppang okko Bukit Tursina, massempajang toi. Okki Madinah, massempajang toi. Massempajang toi wettunna sibawa sininna nabie. Nappa menre okko langi mammulangnge. Jaji engka memang nassempajang. Jaji aja takkeda sempajangnge pakkasiwiang baru, de. Sininna nabie nautusue Puang Allah Taala kemana parenta sempajang. Termasuk Nabitta, engka salat khusus. Menurut passajarah, ahli risalah istilahnya. Tau panrita passajarah makkedai, iyaro tettongnge, roko'e, suju'e, i'tidal'e, duduk tawarru'e, okkomi malaeka'e nala Nabitta. Okkomi malaeka'e. Ega yaseng wettunna ipammeraja, okki langi pammulangnge siruntu'i Nabi Adam, naitai malaeka'e koro tettong maringerrang makkasiwiang lao ri Puang Allah Taala. Iyanaro nattokang ati Nabitta nacinnai ladde. Apa sitattong-tattonnami makkasiwiang. Okko langi maduae roko tosi. Siroko-rokona mappammulai pancajinna malaeka'e, de nengka nappettu roko massompa makkasiwiang lao ri Puangnge, okki lalenna rokona maringerrang. Banna makkotoparo Nabi Adam petto, Nabi yase'na ro Nabi Adam roko massompa lao ri Puangnge. Iyana pitu langi tu, pitu to tu garaka sempajang. Itu, passajarana rampe iya. Iyana tu nakkeda, iya nangka tau massempajang na kurang ciddi. De nasatu, apa de natembusi langit ketujuh. Iya ko sempajang tu ta'budiyah. Mesti ittiba ala Rasul, mesti ittibaki. De na cocok iya tipake iya tu makkeda ciceng cukup, ciceng cenga na jaji sempajakku. Tania sempajang itu appejeppuang asenna. Iyana tu biasa nappatarekaka tauwe, makkeda sempajakku cukup cenga selesai. Tania appejeppuang asenna iya tu. Iya ko sempajang mesti mutattongang. Apa iya ko de mulle tattongnge isyarat, bettuanganna tudakko, tudakko dolo to, liuko. Na iya tau liu itu massempajang roko mato. To massempajang itu peneddinna ni napa roko. Peneddinna ni, iya ko tudangi mako roko kito, roko suju mato, tapi iya ko liu ni tauwe, kadena na roko, ulunna mani, peneddinna mani. Jaji namo liu tai massempajang tu roko matoi. Peneddinna mi napa roko, taniana alena. Nasaba watakkalewe mi de nullei. Iya batengnge nulle mopa. Nah, iya tu kekaena iyaseng sempajang. Engka baca, engka kedo, engka paringerrang. Siangkappi iya telluewe. Apa iya nengka kurang ciddi masalah itu. Taddengi paringerrangnge, baca mi bawa to makkedani to massikiri, na sikiri ta bagi dua. Engka sikirina atie paringerrang asenna. Iya ko sikirina lillae, baca asenna. Itu, gerakan, sujud roko. Jaji tellu pa. Engka kamma tau mabbaca mi bawa, nasa bacana mi bawa, aja nau roko, de nasempajang itu massikiri. Iya ko engka tau makkeda maringerrang mabbawa iya de to gau baca, tapakkoro mi itu. Iya ko engka tau makkeda de gau baca, iya de gau maringerrang, yang penting roko ka sujud ka, tau bergerak badan itu. Tau olahraga mi. Itu. Jaji iya nasempajangnge pasuku-suku maneng pa tu. Nappani natoro Nabitta. Natoro makkeda iya ko tettoko pangoloko Ka'bah, ko tettong, buangi kata bere mamulang yasengngi takbiratul ihram, bukan takbiratul ula. Tania kata bere pamulang, tapi takbiratul ihram. Magi niaseng takbiratul ihram, nasaba harangi ngerra sininna sewa-sewa, sangadinna Puang Allah Taala. Jaji iya ko pura muita de pakira-kira linota ko tu kata bere, iyana tiasa sisumpu. Iyami ko de nengka nata de pakira-kira linota, wai bahaya. Tapahangi? Sederhananya begini. Iyasengnge maringerrang, narekko de nato maringerrang. Tapahangi? Iyasengnge maringerrang, narekko de nato maringerrang. Bettuanganna, iya ko tingerrangi Puang Allah Taala, de namungkin engka tingerrang salainna. Tapi iya ko tingerrangi salainna Puang Allah Taala, pasti teddengi paringerrang kalau ko Puang Allah Taala. Tates ni gare. Engka tu tau makkeda massempajang, wingerrang sepedaku, wingerrang matupung, tau kapau-pau mi itu. Tena mungkin massiddi ata sibawa Puangnge, tengngerangi ri Puang Allah Taala. Pakanjaki paringerrang, engka tu tau makkeda, iko ji carana ingerrang, na de nengka niita, na de ji nakkeda Puang Allah Taala, itaka, makkeda ingerrang. Maka to tu lagi surongi lagi mena pigau. Maka tega tau nasabbi ko carana ingerrang, de nengka muita. Iya ko meko nawa-nawaiwi, perlu memang papura pi muita. Liang itu paringerra, liang nawa-nawa. Iya ko nawa-nawa makkalu ni makko kapang, makko kapang, makko kapang. Iyanatu ampai natteang Nabitta ko to massempajang itu tu matae. Natteangi makkapejjeng. Apa iya ko to makkapejjeng nengka mabbintang-bintang lari mariri makkeda nulle iya lepuangi. Engka si mupa mapute nasa malaika nakapangi. Iyanatu tau pusang. Natteangi tu makkapejjeng, walaupun nanti di dalam ilmu hikmah dibahas. Biasa waggurui. Makkeda iya ko pole lalengi namassu mariri, lari menre, malaika itu. Iyanatu ko engka tau mappesabbi natutui matanna, nappejeppui, makkeda kega munennu, malaika lalenna ga malaika e mola. Iyatu napake, tapi dewa paggurung ero. Dewa paggurung ero. Aja tapake, iyanatu ampai natteang Nabitta makkapejjengi. Paero to makkapejjeng maderri engka mupa. Purani makkoi buka mata, makkapejjengi makkoi. Mupa ini ero matu, engka tu mapute mupa. Mabbita-bita pada gagal lagi. Iyanaro naseng, nulle malaika nanya. Amu basi cide nasira kapang. Dena nassempajang, iyaro dena wedding. Nyampe tu dena wedding tutu mata. Engka to tau biasa tennega naseng peko pe Pak Ustaz. Apa nih? Apa nih kapang? Hah? Oh, 2 menit. Apa iyaro jangnge monri benta te 10. Maki. Jadi, makanya makkeda Nabitta, "An ta'budallah ka'annaka tarahu, fa illam takun tarahu, fa innahu yaraka." An ta'budallah, kasiwiangiwi Puangmu. Ka? Makkero, an ta'budallah, kasiwiangi Puangmu. Ka'annaka tarahu, senrawe-rawe, sikira-kira, atau muajeppuiwi. Tarahu, muita. Jaji kasiwiangi Puangmu, pada ko muitai. Fa illam takun tarahu, narekko de mulle muitai, fa innahu yaraka, iya kibawanno makkeda iya Puangku naitaka. Kega meta pake. Yakiki makkeda muitai Puangku, atau yakiki makkeda naitaka? Ah, iya ko yakini makkeda naitaka, iya kibani pada ko engka kamera CCTV. Iya ko kata bereki naitaka Puang Allah Ta'ala, naitaka roko, naitaka sujud, iya tu menyameng. Ri sesena tau de na matanre makamnya. Iya di ammengnge bangsa naku ya, iya banna tapake. Naitaka Puang Allah Ta'ala tato, naitaka mangolo memang sampai Allahu Akbar. Naitaka katabe, naitaka roko, naitaka sujud. Pada ko engka tau tudang, pada ko makkeda naitaka Puangnge, naitaka roko, iya tu menyameng. De na marejjing. Iya natu narekko iya tu menre tu marejjing tu Allah. Wah, wah, wah. Maderri tu naulangi pemeng. Allah. Wah, wah. Mabbaca Fatihah ni te, naulangi opi. Allah. Iyanatu paganggu-ganggu. Maega iya tu maega. Pattarega biasa makko tu pammulangi. Apa dena melo, ko dena sisumpu siseng. Iya to na sisumpuna Allahu Akbar. Wah, manyamani nasedding. Iya tu marejjing dipake iya tu. Jadi, iya ko kero makkeda naitaka, iyanatu magampang. Jaji, engka memang to tu tau mulle pake iya tu makkeda pada ko nitai Puanna. Nasaba Nabitta mato makkeda, "An ta'budallah ka'annaka tarahu." Kasiwiangiwi Puammu pada ko muitai. Engka tau mulle dapi iya, iyanaro pammula. Tapi iya ko de tu le dapi iyaro, makkeda Nabitta, "Fa innahu yaraka," iya kibanno makkeda naitaka. Dena gaccau gampang iya tu. Iyanatu magampang. Naitaka roko, naitaka sujud. Ah. Jadi iya tu yasengnge takwa, dena toli maringerrang tauwe. Paham ya? Jadi yasengnge takwa, dena toli maringerrang. Nasaba yasengnge paringerrang massu muttama. Tapi yasengnge takwa merasa diawasi oleh Allah. Nah, iyana riaseng takwa. Toli marasa, laita ko Puang Allah Ta'ala, lai kontrol, itulah takwa. Jaji mitau tassala, nasaba naisseng makkeda tuli engka mitaka. Iya. Jadi, idi mania. Iyaro nak nia, ko de tapalai usolli akkarabanni, wakkattai massempajang loro, patanrakang makkaccio ko imangnge karena Puang Allah Ta'ala, Allahu Akbar. Iyani ko tania wettunna pakeki qadaan ko mabbasara, ko maki mabbicara ogi, wakkattai massempajang loro, ko mani assara ujami patanraka karena Puang Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Apa biasa tu engka tau terlambat. Terlambat. Mangoto ibaratna maccio ko tauwe. Na de nalepa sapiri massempajang. Melo lepa cadi dinna makalele atina sedding. Senna lettu bolana pas assara. Pekkoni. Assempajang loro jolo. Tapi akkadani qadaan, saba taniana wettunna. Usolli farda salati duhri arba'a rakaatin mustaqbilal qiblati qadaan lillahi ta'ala. Aja takkada adaan. Iya ko adaan wettunna, iya ko qadaan tania wettunna. Makkeda itu matu malaika, assarani tania na loro, makkeda adaan. Ya, itu. Iya ko de tissa mabbasara, bicara gini, wakkate massempajang loro patanrakang hukumnya assara ujami karena Puang Allah Ta'ala, Allahu Akbar. Itu. Jadi magampang pa iyaro. Apa iya tu ka niat, tania sempajang, isaliwenna mi nonroi. Tapi okkomi niat e monro taggattu sininna ibadah. Apa makkeda Nabitta, "Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa." Tungka-tungka amalae engkapi nasibawai niat, majeppu tungka-tungka amalae ilolongengngi sesuai aga yakattai. Ah, tapi penutup ya. Sininna jama-jamang agamae melo e tajama, pasisumpu maneng ko niat. Niat e mitu nonroina ibadah dunia atau ibadah akhirat. Magi di tau linoe nangka le, magi di tau ogi e nangka lego-legota. Engka lego-legona pole to. Aga gunana lego-legoe? Onroang mappalempu nia. Iya ko to melo nasalai bola to massu pole pintue to tudang jokko lego-legoe cinampa. Pakanjaki rampenna nyawae, nipakanjaki abbujuna atie, naibaca doa perjalanan, nappa ipangolo. Maka degaga wakkattai ko sangadinna sappa irurennummu, pancaji dia jama-jamakku jama-jamang, oh makkiappalang suri munri. Jokkani. Magampang mo to. Iya ko engka pangojek, pangojek, paddare, paggalung, ko kuro pakanjaki niatta. Iya ko makkeda meka lo mangojek, bijang kaya kemajara cicilan motoro gangka mau bangi tu cicilan itu dina urusu. Tapi iya ko engka to melo jokka makkeda meka sapparengngi dalle halala keluargaku mangka magi-magi kasi nangka wedding nangka towi nangka to pake ko agama. Itulah orang mengejar dunia tapi dia mendapatkan akhirat. Sahabat ini menjawab, napa makkeda Nabitta, "Aku baru saja didatangi malaikat Jibril." Kada silalona engka malaikat Jibril poleika membawa satu obat, mengajar, bukan membawa, mengajarkan kepadaku satu obat. Siapa yang berobat dengan obat ini dan tidak sembuh, namu pake mabbura na de nasawe namo dottoro itu de to naburai. Itu jadi makanya Nabitta, saya diajarkan oleh malaikat Jibril itu dengan air Al-Quran. Yakni air hujan di bulan Naisan. Yasengnge Naisan itu April. Nah, ini bulan April. Cuma air ini diambil, ipattimang langsung. Iya tene okku icappa na sengnge manyama cinampa na maega. De na cocok. Ndak boleh kalau sudah menyentuh benda. Makkeda okko isengnge ko spandek lari lokoro, de na cocok. Harus langsung dari langit. Itu dengan menggunakan wadah yang tidak pernah dipakai. Aja mo telli bakoro. Kantong plastik bawang na telli. Nappa tabukku bakoro e. Okkoni ro teppa kantong plastik e, manyameng toni palembang lokko botolo e. Nah, saya kasih begitu. Kalau Manado itu biasa palingan satu botol Aqua. Nasaba langsung ya pokok bakoro loppo. Tapassadia memang itu bakoro loppo lima, tapasijiji okko coppo na sengnge. Okko gi palakna bola e, tataro yase tadang. Iya na bosi. Talani. Iya, nappa tadoangi. Assempajang sunnah hajja ki dua rakang. Iya, ko de na gaga sadda makanja ko matinro maneng ni anakta. De na gaga suara. Atalani ko bakoro e, makanja ko ki bakoro e doangi, pura pi doangi nappa palembang lokko botolo e. Jadi, tadoangi ni aga baca Suratul Fatihah. Pammulanna iyaro Fatihah jolo, akka 70. Nappa Qul Huwallahu akka 70. Nappa Qul A'udzu Birabbil Falaq akka 70, Qul A'udzu Birabbin Nas akka 70. Ayat Kursi akka 70, nappa Qul Ya Ayyuhal Kafirun 70 kali, nappa itutu salawat. Iyanaro yaseng air Al-Quran. Namo tataro 5 taung, de to na lumu-lumureng tu. Sampai 10 tahun itu tidak berubah. Dan dia bisa lebih bening daripada air Aqua. Iya metto ko okki botolo e lai doangi, lai ita-ita iya tu berubah. Berubah itu warnana dari kekuning-kuningan keruh menjadi bening. Mako mui doangi na berubah. Saya sering itu, hampir setiap tahun mendoakan itu. Yang paling banyak itu satu tahun kemarin di Wamena. Nasaba usuroi jamaah, paka tadaki, nappa tadoangi. Oh, pada mapattima wae bosi, nappa natilo kamaraku. Lebih 100 botolo, nakku mate kai. Mancaji massuronga pante loppo dua, lo do maneng itamo koro malam anak kadera, wenre massulekka nappa udoangi koro. Itu hampir satu derum. Udoangi. Saya lihat itu air itu berubah. Jadi, karena saya nyalakan lampu, kemudian mendoakan dengan memperdengarkan suara lafaz Al-Quran. Berubah itu. Berubah warnanya dari keruh itu menjadi bening. Ya, ku ipatama ko botol Aqua, na ipasideppe air Aqua, dia nisseng itu makkeda wae bosi. Itu. Kenapa? Karena memang itu air luar biasa. Dan itu kalau sudah berubah warnanya, itu sudah jadi obat. Namo tataro sitaung de to na marigaga. Aga barakka'na? Iya ko engka tau de gaga wijanna pura mallakai, pura mabbaine na de gaga anakna, tasuro minung itu. Suruh minum. Jangan dipanaskan. Aja tanasui. Tapi carana inung itu maghrib dengan subuh. Selama 7 hari. Engka tau panrita makkeda jangan mulai hari Rabu. Paling tidak mulai hari Senin, Kamis atau Jumat. Ko pamulai inung. Jadi, namo tu sitongenna pamula mabbura, makanja to ko tania esso Senin, esso Kamis, esso Jumat. Karena kenapa? Saya pernah tanyakan ke ulama hikmah, magi na esso de nabbura te ko esso Rabai? Makkeda Nabi Ayub itu kena penyakit di hari Rabu dan disembuhkan di hari Kamis. Jadi, eppa nabi esso Raba maneng nakenna ilasa. Engka isembuhkan hari Jumat, ada yang disembuhkan hari Kamis. Iyanaro nala dasar tapaul. Tau matotta riolo nala sennuangengngi. Makkeda aja na iyaro monroi mabbura, esso nonroi malasa nabie. Gitu. Makkiro. Padahal kan tidak ada janunya to, nala sennuangengngi. Iya, ko meki mabbura, makkeda tua, takut to malasa, nanti mina lo rumah sakit, muattengi lo rumah sakit, araba, aku to mati naku bajai. Ndak mesti gitu. Cuma ulama-ulama hikmah itu begitu, ada pengaturan-pengaturannya. Pada itu ko Juma'i, kada kega bettu makanja ko Juma'i. Iya ko macawe Juma'i, sibawa pura majjumata makanja ladde. De tu gaga mulai ko ele ko Juma'i, wedding kamo tu mulai subuh siseng. Iyanatu apa ko engka botting ko Juma'i, tette 11 itu napakkawing, ustaz e nanadodoi. Elo maka topa. Iya, rata-rata itu, apalagi ko pake sanro-sanro te. Magai. Makanja ko macawe Juma'i, nasaba noi malaikat rahmat untuk sholat Jumat. Purai majjuma tauwe matu, engka mopi malaika e de narewe, makanja tu iya tu. Makanya rata-rata orang pindah rumah baru itu sesudah sholat Jumat. Makkiro. Okkomi tu perhitunganna. Makana makanja, makanja, nonroimi malaika, megami malaika, millau doangengngi. Makkiro. Nah, iya. Jadi, pada itu gaga tau lette bola baru mangaribi, engka gaga. De gaga. Nonronna setangnge. Tette 5 massuni setangnge. Iya, melo i masiang, massuti setangnge. Itu gitu nunna. Jadi, makanya ulama kita itu dari dulu itu karena sudah tahu ilmu alam. Nisseng to itu perputaran waktu ya, makkada, oh, iya ko wettunna no malaika e, tette seko e. Tengah benni to, pa isuroki moto massempajang tahajud. Melo i subuh, no si malaika e. Aja matinro koro. Pura assara, aja matinro, nasaba mega laso ko tu. Itu sudah diatur para ulama. Dan karena memang ada kaidahnya. Cuma idi demi ni rulle baca mana si pasikanna-kanna mana ro. Tapi karena orang tua dulu itu ilmunya banyak, maega nonroi magguru, nagguru ini ilmu najinge, nagguru ini ilmu tasawuf, nagguru ini fikih. Sehingga dia bisa koneksikan. Pada mi dottoro e, iya napura marru'ya, magguru ru'ya, nagguru to dottoro, nagguru to mappessa, tanpa nissa ko nasai memi ru'ya iya. Iya ko dottoro anu nasai memi operasi ya. Iya ko anu ya nasai lesse mi ura'na memi pessa. Itu padahal iya ko lesse ura'na, pessa bawani. Bettuanna tini lo ko pangessa, naparewa. Itu iya mi ko makkeda melo ibadah. Alengi dottoro. Itu iya mi ko atama, engkaga tau atama-tama lo dottoro. Degaga tau natamai setang, nappai tilo dottoro, tilo rumah sakit. De nissa gile paling kana sonti, bilang mekko. Kana sonti mana aja nangaru. Engka mato dottoro na yatu tau tama-tamange, itu aku tilo ko paru ye, paja ko setan, ikalamnya ko setange. Nah, kalau mi setan, ko engka to tu setan mata yase ini di. Iyanatu ampai paru ya de na sembarang. Nangka paru ya tuli kajili-jili ai de. Iya, nasaba mage iyaro setangnge ka makoro. Ya ku yase tingkatanna na idi de. Ibacangnge ya kursi yolo ke lettu ya kursi na ya paru ya. Maka dari lalo maka apa la ini pelajar ini. Mage yase. Iya, iyanatu ampai Imam Malik ni tau ladde setan nasaba akkadua ina patamma korangnge sesso sibenni. Jadi, saya kembali. Makanya ini tadi, air hujan. Ya, bamoro tabacang ya. Dan itu satu kali duduk. Dena cocok makkeda, gangkana jolo kudu alang. Bani pema pasti upaterrui. Dena cocok. Dan tidak boleh lebih dan tidak boleh kurang. Matanrang matotu. Iya ko dena berubah warnana, tuli malucca, istilahnya agak keruh, berarti suratul Fatihah yang kurang. Iya ko samanna engka roppona ilala, pi goccangi makko samanna engka roppona ilala, berarti ayat kursi itu yang kurang. Iya ko pada ko engka minyakna, berarti surah Al-Ikhlas itu kurang atau lebih. Nah, dena na cocok ipake tu ko engka kurang salah siddinna atau lebih. Makanya memang harus dihitung pas itu. Tidak boleh lebih dari 70. Maka gampang, tasbih banna tapake, aja nih ripessa-pessa, Pak, madari lupa ke dipessa. Makanja ko engka tasbihta, talengi pembatas, maka dawo gangka ya 70, tabatasi nyokoro. Nappa tabacang. Nadapi siero bacang. Saya itu kemarin membacakan karena agak tenang. De umalessi baca. Saya itu baca mulai jam 1.30, hampir jam 2 malam, itu sampai imsak baru selesai. Iya. Karena saya baca betul-betul pelan-pelan membaca. Iyo pokok ibalai, sijammi lebbi cedde. Sijammi lebbi cedde ko ibalai. Apalagi waktu keluar dalam salam, keluar dalam salam, deh. Tapi mesti bersuara. Dena wedding engka suara tamaiwi. Makanya kemarin saya tuh di Papua, tiap hari biasa ketahu mabuk, kagora-gora. Jadi saya perhatikan, wenni aga na aman. Oh, ternyata kalau malam Jumat itu agak aman. Nah, itu. Jadi saya bacakan di malam Jumat. Itu sampai selesai. Tapi itu luar biasa. Ada beberapa jamaah itu menelpon, "Weh, terima kasih banyak, Ustaz. Luar biasa, karena itu penyakit kankernya itu bisa hilang." Cuma, iya ko pura tadoangi, sembarang mo tau minum itu, karena di bawang. Nigi-nigi taleng. Dan itu harus diminum selama 7 hari. Setiap sore dengan subuh berturut-turut, tidak boleh terputus. Iya ko tau degaga anakna itu minungi, yalengi isyarat langsung itu. Ada jamaah saya ini yang dari Sorong. Jadi, degaga si anakna, belum diberikan keturunan. Suruh minum, saya doakan itu, kemudian suruh minum. 1 minggu itu saya pulang ke sini, baru dia menelpon. Maka engka isyaratna, Ustaz, suruh petunjuk, ambil anak begini, anak laki-laki, dia lihat itu narengi, rengi anak-anak orang Papua. Makkeda ka suroni mala na papuana piarai. Wah, marejjing apa aku ya tiala. Kakak, ndak, suruh jamin saja. Jadi najamin. Alhamdulillah, 1 minggu setelah itu istrinya hamil. Jadi itu isyarat langsung memang. Jadi makkeda meto gurutta, iya ko minungi, de nadapi 7 ngesso tu nengka petunjuk. Iya ko muitai engka anak-anak aroane pole ko, sappa ko anak aroane mupiarai, aja na makkunrai, anak aroane mupiara. Nappa yaleko keturunan. Iya ko mannippi ko napolei anak makkunrai, anak makkunrai mupiara. Kecuali mannippi ko hamil, kemudian hilang, berarti ditakdirkan memang tidak bisa punya keturunan. Jadi meto gaga totomu mappunnai wija-wija. Iya. Jadi itu anunya. Jadi itu suami istri minum kalau yang ini. Kemudian fadilahnya air ini, makanya biasa dulu taruh. Iya ko inungi selama 7 hari, itu Nabi mengatakan engkau akan terbebas dari penyakit sampai 1 tahun ke depan. Tapi itu ko inung itu, Pak, itu kalau kita buang air besar, itu kayak bau hangus. Karena itu memang membakar jin dalam tubuh. Iya. Jadi mabbau makku tuh, pappada iya tu anu pura itunu. Itu kalau keluar itu, kalau kita minum itu, dan ndak usah dipanaskan. Cukup sedikit, namo tasiteggo mi tinung setiap pagi dan sore. Itu luar biasa itu manfaatnya itu. Makanya saya, dan kan tinggal beberapa hari, ini ko dena nabosi sabarani. Ini ko bosi mopi. Iya, Fatima memang ni, ini nak dongi. Aja nataling ustaz, mega masa berapa hari yang lalu menelpon, nasa ubawangi la bolata. Iko nak dongi, me pada rasa-rasa ki. Desa di desa sedih uyaki ustaz tu ya dongi. Iko bawang. Ada ke ustaz si melo na dudungi. Kakak ya ko de mulle dongi, lagi pui mangu pui makampung ya makanya iko dongi cede pui mang. Iya, sebenarnya ndak lama ji kalau kita bacakan gitu. Iya, cuma kau baca santai betul, nah itu. Iya. Jadi itu namanya air Al-Quran. Tataro ya kong kataki buat tataro. Namo monro 10 tau de tona lumu-lumureng. Ada di rumah itu sudah 4 tahun lebih itu. Saya cuma tes saja. Sedikit itu saya simpan 4 tahun. Dena lumu-lumureng. Tuli makkomiro agak bening, tapi itu sedikit saya simpan. Biasa memang saya tidak habiskan betul. Karena biasa ketemu miloi saya tidak kasih. Karena memang untuk dipakai. Iya, kono cedde mi melo ya bere cappu. Iya, mpe upagguru ki, mappamulai bacana, tata caranya. Nasaba biasa wettukku makkuliah, biasa ubalu. Saya balu sampai 5 juta itu saya jualkan satu botol Aqua itu. Nasaba de metto nulle missengngi te makkeda wae bosi. Iya ko makkedai lambung, ya mana tu tala. Kan makkeda penyakit ma, ya mana tu tala. Biasa poda makkeda aja muwaja, aja tawaja, ko de nasau. Yang penting pitu ngesso tinung. Aja mu tawaja, tala mani jolo. Saya suka dulu kasih tahu begitu. Nah, cuma lama kelamaan saya ndak anu lagi karena saya ajarkan ke masyarakat. De, terpakai karena itu ilmu ndak boleh, saya mengatakan ndak boleh sembunyikan. Kan sebenarnya kuncinya di situ, Pak. Rata-rata orang yang mengobati itu yang tahu atau ibaca, enggak. Termasuk kan ayat, doa ruqyah kan ada. Ketika Rasulullah diruqyah oleh malaikat Jibril tu, namo de tala paruqyah sitongenna. Iya ko iya tu ya pala, nibaca ketellu. Iya ko de nassu jingnge, terbakar itu di dalam. De ni pagguru paruqyah, ada doanya itu. Ketika malaikat Jibril meruqyah Rasulullah tu, kan pura ruqyah Nabitta. Ketika dia kena sihir. Makanya malaikat Jibril datang meruqyah, membaca doa itu tiga kali. Itu ada di Sunan Abu Daud itu. Iya ko paruqyah, na pagguru kiaro kan dia na ruqyah. Nggak makin aneh itu, Pak. Cuma saya tidak bongkar, makanya matu paruqyah, na bongkar dia rahasia. Kan itu. Itu yang sering saya baca, Pak. Ketika matana saat tinggal leleku madari matana maka saya baca tiga kali itu di air kemudian saya minum. Dan memang dikatakan di dalam riwayat bahwa siapa yang membaca doa ini yang dibacakan oleh Jibril kepada Rasulullah ketika Nabi kena santet, dia mengatakan Nabi kena santet. Makanya itu yang dibaca tiga kali. Malaikat Jibril yang bacakan itu. Makanya ketika memakai doa itu kita tawassulnya ke Rasulullah, baru tawassul ke Jibril. Bacakan Fatihah Nabi, bacakan Fatihah malaikat Jibril, baru sudah itu baca tiga kali. Itu dipakai. Oh, itu makanya ko de nassu jingnge, terbakar itu. Itu ada itu, Pak. Jadi cuma saya tidak bongkar. Saya kira cukup sekian. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, itu sempajangnge apa? Baca, kedo, itu baca, kedo, berarti gerakan. Kemudian paringerang. Iya paringerangnge natambai tau panrita cidi makkeda appejeppuang. Iya sappejeppuang, makkeda iya to massempajang yakini makkeda lettu. Itu, engka iya niat ewe tellung rupa. Tellung rupa niat. Engka tu matu tau mappangewangi, jaji meloka pangolongangi, supaya aja tappangewang. Nomoro siddi, engka tau makkeda iya tu niat e de tona parellu ibaca. Iya to ko na bolae melo lao massempajang, Na iya to kan niati makkeda meka lo massempajang loro ko masigi e. Iya mula tu na masigi e langsung bano tabbere. Aja mubaca usolli. Kena tu pendapat makkoro. Biasa ki runtu tau makkoro kan. Ah, iyana tu napake. Cuma iya tau panrita e poadai makkoe alena pangulutta Imam Malik. Na iyaro alena pangulutta Imam Malik mancaji dasar i makkada to majjenne memang okko bolae, nappa to lo masigi e. Elo? Jadi aja najjenne kenna masigi e, yala onro majjenne. Okkoki bolata majjenne. Itu majjenne memang na. Nappani ko tollo masigi e, lai jagaiwi pakkitae, aja na to rikajili-jili. Ijagai toi timue, aja na mabbicara ko tania sikkiri, baca Quran. Jaji to cukup mi mallalang, to massikkiri. Ko to pura narona mannia, ako boleh makkeda meka lo masigi e massempajang loro. Gitu. Ina to latu na masigi e to kera dere bamani Allahu Akbar. Nasaba pura memang ni mappasisumpung istilahnya. Engka mola iyaro tapi dena pada-pada. Capu telo na tellu patang okko saliwenna masigi e na pertama. Langsung bani katabbere. Itu kira. Alena pangulutta Abu Hanifah, iyaro niae pijenne. Mangka masalah matu apa? Iyana tu nengka pendapat makkeda, narekko purai ipake majjenne, purai ipake massempajang jenne'na sempajangnge, de nawedding ipake mangaji. Jadi misalna majjenneki untuk massempajang mangaribi, nameloki mangaji, loki majjenne, memang apa jenne sempajang tu nak tajama. Iya, iya, Abu Hanifah nanya. Nappa nia ko puraki massempajang mangaribi, de nawedding ipake jenne'na sempajang mangaribi, massempajang issa. Namo de na batal, tettai de nawedding ipake. Iya napuraki massempajang mangaribi, assuki massempajang majjenne, nappa massempajang issa. Iyana pendapat. Engka kamma matu paddakwah tangkalinga, makkeda iyaro jenne'e ciddimi wettu sempajang. De nawedding ipake massempajang loro jenne'na sempajang apa kasa? De nawedding ipake massempajang asara jenne'na sempajang loroe. De nawedding ipake massempajang issa jenne'na sempajang mangaribie. De nawedding ipake mangaji jenne'na sempajangnge. Makkutobaro pemeng de nawedding ipake massempajang jenne'na ngajiangengnge. Enaro pendapatna Abu Hanifah. Nasaba iyaro niatna wita menurut penjelasanna tau panritae, iyaro niatna Abu Hanifah ko melo massempajang ina okke he jenne'na. Na de to nawedding to majjenne ko de natama wettue. Nggih, iji tamapi wettu sempajangnge to majjenne. Salah ga Abu Hanifah? De na salah. Nasaba perlu itapahang. Iya Abu Hanifah, kenri monro, okkui Irak. Irak nonroi, onrona Saddam Hussein almarhum. Naiyaro Irak sibawa Madinah siabela ladde. Naiyaro wettunna Imam Malik, Imam Abu Hanifah, ulama pertama. Alena tau panrita pammulatu. Taung 80 hijrah najaji. Berarti 70 taung matena Nabitta. Nappa jaji. Jadi makkeda kamaki Abu Hanifah siruntu Nabitta, Imam Malik siruntu Nabitta, Imam Syafi'i, Ahmad bin Hanbal, de, de siruntu Nabitta. Nasaba Abu Hanifah lagi tau panrita pammulang, 70 taung matena Nabitta, taung 80 hijrah. Nappa jaji. Okko Irak jaji. Na iyaro wettue depa gaga kitta haddese yoki pappada makkokkoe. Engka yaseng Sahih Bukhari, engka Sahih Muslim, engka Sunan Abu Daud, engka Sunan At-Tirmizi, depa gaga. Engka Al-Muwatta Malik depa gaga. Depa gaga haddese yoki. Napala maneng mopi tauwe, engka mo tau moki haddese tapi yoki Madinah monro. Siabela ladde, na depa gaga pala luttu. Oh, to depa gaga. Untae lagi marejji napake te nyarangnge. Iya jaji, iya ko engka pendapatna matu, de napada pendapatna tau panrita maddioloe, wedding jaji depa nalolongengngi hadesena. Makkiro. Tapahangi. Jaji kiro monro, depa nalolongengngi hadesena. Nasaba Imam Malik mana tu tau panrita mazhab, moki kitta hadesa pammulang yang disebut dengan Al-Muwatta Malik. Iyana Al-Muwatta Malik kitab hadis pertama, Imam Malik moki. Iya dia membukukan hadis pertama. Kemudian, aja tu mappangewang okoro, tapi makkedani Imam Syafi'i, iya jenne'e, ciddi jenne, wedding ipake massempajang lima wettu. Lima wettu, majjenneki massempajang subuh. Natakko depa nabatal naloro, pake si. Sempajang loro, depa nabatal nassara, pake si massempajang assara. Mangaribi na depa nabatal sempajang, depa nabatal jenne, tayaro na pura majjenne sempajang subuh. Pake si massempajang mangaribi, iya ko demopa nabatal naissa, pake si massempajang issa. Narekko demopa nabatal na subuh si, aja na mupake, apa maksimal. Engka to makkeda tellumi. Tellumi wettu. Okkoni monro perbedaan pendapat. Kemudian, iyanna mua tayammengnge. Tayammengnge de nawedding ipake dua sempajang. Sepakat massamaturu tau panrita pappikie, makkeda ciddimi wettu. Iyako mattayammengngi massempajang loro, batal tak batal, mesti mattayammengngi pemeng massempajang assara. Iya ko jenne, napalaba tau panrita. Wedding dua sempajang, wedding tellu sempajang. Wedding tu ipake mangaji, wedding tu ipake massempajang. Siang penting pura ko majjenne. Ah, makkiro. Jadi, okko itu na berbeda. Abu Hanifah na berbeda nasaba de nalolongengi hadis. Bahkan engka pendapat tau panrita pura ubaca, makkada alena pangulutta Ahmad bin Hambal. Ahmad bin Hambal marepa jenne'na sempajang mangaribinna, 30 taunna. 30 taunna jenne'na sempajang mangaribinna napake massempajang subuh. Selama 30 tahun. Tabayangkan iyaro de natinro selama 30 tahun setiap malam. Iyanatu ampai alena pangulutta Ahmad bin Hambal ini tau dada setang. Apa akkeppai temma koranna sesso siwenni. Akkeppai temma koranna. Iya ko mangaji ko purai subuh temma naloro. Iya ko nabaca ko purai loro temma ina mangaribi. Iya ko purai mangaribi napatamai sebelum matinro. Purai ro matu matinro moto massempajang tahajud napatamai. Jadi, makkada weddiga, engka ro panrita mullei, ku yalengi kemudahan. Iya ku bangsa nata memang aja, nami patamma wedding satamma ko kudu Allahu ikan rusu. Itu, jadi, iya ko iya ro ya, engka narampe gurutta Kali Sidenreng almarhum, makkada engka tau panrita ko Sengkang, pakkapala korang, ko sadia Sengkang, riolo mero, wettu namo palena magguru, gurutta Kali Sidenreng magguru mopo ko Sengkang, makkada nulle patamma korang yang kedua. Kedua mi napatamma korangnge sesso. Jaji, iya ko mangaji mi ko purai subuh, temmai naloro. Purai loro na mangaji, temmai sebelum, ko moto ni mattahajud na teppa-temmani. Jaji, kedua tamma koranna. Nah, iyo widi mi ko ramalangi na tamma ciceng. Namo iyaro pada tommi barung-barungnge. Itu biasana, tapi itu syukurna tu mappatamma koranna. Kemudian, iyana Ahmad bin Hambal e, nasaba engka memang toha desa polo ko pangulutta Aisyah, makkeda iyaro Nabitta marepa jenne'na sempajang mangaribinna, napake massempajang subuh. Ah, iyana napake tau panritaewe, de nalolongengngi alena pangulutta Abu Hanifah, sehingga berbeda pendapatna sibawa tau panrita madimunri. Ah, makkiro. Jadi, engka kamma matu pacarama tama ko kampotta makkeda, de tu nawedding ipake jenne'na sempajangnge mangaji, atakkaraki ko pendapatna na Abu Hanifah nabaca iye. Gitu. Teman, tessenni, de nattapangewang. Iyami ko de tissengi makkeda, wah, pendapat baru sih, padahal de na baru mettani, idi mi nappai lolongeng. Makkiro. Jadi, makanja tu ko tapaham manengi makkeda, oh, engka memang pendapat makkoro. Ah, engka mi ko agamata yaseng jaddidul wudu, mappakabaru jenne. Kega yaseng mappakabaru jenne, de narusak jenne na to majjenne. Oh, iya, makanja. Makanja. Yalengngi cahaya iyatu tauwe pada cahayana uleng tipu. Iya matu ko sori monri iyanatu tau yaleng cahaya ko Puang Allah Taala. Materrang. Iya, materrang. Apa iyatu jenne nurun. Al-wudu'u nurun. Iyatu jenne cahaya. Iyanatu nakkeda Nabitta iyatu bekas-bekas, yasengnge bekas. Iyaro nagessai jenne mattappa matu ko sori monri. Iyatu iya ampai ko majjenne, ka ede atu na ukko mi bawang tellu lampa lau pakoe. Hah, Imam Syafi'i makkeda yang penting marica tellu lampa ulua. Namo de nokke, namo ko mi cakkongi pakoe. Purani bahas, wettunna bahas jenne to. Iya ku iya majjenne ina usapu manengi haulukku napawala docciliku. Magi usapu ulukku na iya ku iya makkeda haddesa ina melo ibaca ro makkeda, maccahaya matu iyaro purae nagessa jenne. Iya ko tellu lampami. Napadani atu milla-milla ni atu. Yo poko marica manengi hai, namapute maneng ro matu. Makkiro. Iyatu ampai ya lau sapu maneng haulukku makkeda iyaro maccahaya pita maneng. Itu apa ko tellu lampami maccahaya ai madodo. Iya, iyanatu ampai, sapu manengi. Ko to majjenne. Jadi, makkiro, faidana mi Allah. Tapi namo tellu lampa, ko Imam Syafi'i assani. Makkiro. Kemudian, niat. Makkedaka onna engka manniat ko memang ibolana. Engka to manniat iya ko majjenne. Iya ko Imam Syafi'i de nakalala. Iyana de namakanja tettommu, mupangoloi atimmu, mupakanjaki rappanna nyawamu, nappa ko mupallebba niat e, okko itu makanja ladde. Okko itu makanja ladde. Nasaba magai, genrupa ko patarone Imam Syafi'i. Engka niat at-talaffuz bi niyah. Lai palla-pallani niat. Palla-palla, bettuangenna, napakedo atimu. Iyanatu nengka baca usolli. Ya toh? Tapi iyatu niat e tania sempajang. Tapahang ya? Tania sempajang niat. Apa isaliwenna kataddere nonroi? Iyanatu ampai niat e wedding madicarogi. Apa tania sempajang? Tania sempajang. Makkeda kamaki iyaro niat e sempajang tania. Isaliwenna nonroi. Apa iya sempajangnge katabbere pammulanna bere selleng tutui. Nah, sebelum katabbere ki to mannia, iyatu ampai wedding mabbicarogi, apa tania to sempajang. Nah, jadi iya ko